Libro primo Cantami, o diva, del pelide Achille, L'ira funesta che infiniti addusse, Lutti agli achei, Molte anzitempo all'orco generose Travolse alme d'eroi, E di cani ed augelli orrido pasto L'orsalme abbandonò, Così di Giove l'alto consiglio s'adempia, Da quando primamente disgiunse Aspra contesa Il re dei prodi Atride, Il divo Achille. E qual dei numini, Micolli, Il figlio di Latona e di Giove? Tirato al sire, destò quel dio Nel campo un feralmorbo e la gente peria, Colpa d'Atride che fece a crise sacerdote oltraggio. Degli Achivi era crise alle veloci prore Venuto a riscattare la figlia con molto prezzo. In man le bende Avea E l'aureo scettro dell'arcero Apollo E gli achei tutti supplicando E imprima i due supremi condottieri a Tridi. O a Tridi, ei disse, O cotornati achei, Gli immortali del cielo abitatori, Concedanvi e spugnarla, Prima ei a cittade, E salvi al patrio suol tornarvi. Dei mi sciogliete la diletta figlia, Ricevetene il prezzo, E il sai tante figlio di Giove rispettate. Al prego tutti acclamar, Doversi il sacerdote riverire, E accettar le ricche offerte. Ma la proposta al corda gamennone non talentando, Inguise aspre il superbo accomiatollo, E minaccioso aggiunse, Vecchio, non far che pressa queste navi, Ne d'or ne poscia più ti colga io mai, Che forse nulla ti varrà lo scettro Nell'infula del Dio. Franca non fia costei, Se lungi dalla patria, In argo, nella nostra maggiun, Priano la sfiori vecchiezza, All'opra delle spole intenta, E a parte assunta delle regal mio letto. Ora va, ne mi irritar, Se salvo ir brami. Impaurissi il vecchio, E dal comando obbedì. Taciturno incamminossi Del risonante mar lungo la riva, E in disparte venuto Al santo Apollo di la tona figliuol Fe questo prego. Dio dell'arco d'argento, O tu che crisa proteggi E l'alma cilla, E sei di tenedo possente imperator Sminteo, De modi. Se di certi devoti unco E il leggiadro tuo delubro adornai, Se di giovenchi e di caprette Iotarsi i fianchi opimi, Questo voto ma tempi. Il pianto mio paghino i greci Per le tue saette, Si disse orando. Lo dì Febo, E scese dalle cime d'Olimpo In grande sdegno Con l'arco sulle spalle E la faretra tutta chiusa. Mettean le frecce orrendo Sugli omeri allirato Un tintinio al mutar dei gran passi. Ed èi simile a Foscanotte giuvenia. Piantossi delle navi al cospetto, Indì, uno strale liberò dalla corda, Ed un ronzio terribile Mandò all'arco d'argento. Prima i giumenti e i presti veltri assalse, Poi le schiere a ferir prese, Vibrando le mortifere punte, Onde per tutto degli esanimi corpi ardeon le pire. Nove giorni volar per il campo Acheo, Le divine quadrella. A Parlamento nel decimo chiamò le turbe Achille, Che gli pose nel cor questo consiglio giuno, La diva dalle bianche braccia, Dei moribondi Achei fatta pietosa. Come fur giunti e in un raccolti, In mezzo levossi Achille più veloce, E disse, Atride, Orsi credi o volta daremo nuovamente Rabondi al patrio Lido, Se por morte fuggirne fia concesso, Che guerre e peste ad un medesmo tempo ne struggono. Ma via, Qualche indovino interroghiamo, O sacerdote, Oppure interprete di sogni, Che da Giove anche il sogno procede. Onde ne dica perché tanta con noi da pollo è l'ira, Se di preci o di vittime neglette il Dio un'incolpa, E se D'Agnelli è scelte capre accettando l'odoroso fumo, Il crudel morbo allontanargli piaccia. Cosiddetto sassise, In piedi allora di testore il figliuol calcante al sossi, Dei veggenti il più saggio, A cui le cose erano conte che fur, sono e saranno. E per quella che dono era da pollo, profetica virtù, E dei greci a Troia avea scorte le navi. E dunque in mezzo pien di senno parlò queste parole. Amor di Giove, generoso Achille, Vuoi tu che dell'arcerso avrano a pollo ti riveli lo sdegno? Io t'obbedisco, Ma del braccio la ita e della voce a me tu pria, Signor, prometti e giura, Perché tal che qui grande ha sugli argivi tutta possanza, E a cui la che os inchina, N'andrà per mio pensar molto sdegnoso. Quando il potente col minor sa d'ira, Reprimei sì del suo rancor la vampa per alcun tempo, Ma nel cor la cova, Finché prorompa alla vendetta. Ordine se salvo mi farai. Parla sicuro, rispose Achille, E del tuo cor l'arcano, Qualche i sia, di Franco. Per Apollo che pregato da te ti squarcia il velo dei fati, E aperto tu li mostri a noi. Per questo Apollo a Giove caro io giuro, Nessun, Finché io mi avrò spirito e pupilla, Con empia mano innanzi a queste navi, Oserà violare la tua persona, Nessuno degli Achei. No, Sanco parli da Gamennon, Che se medesmo orvanta dell'esercito tutto il più possente. Allor feccò il buon profeta e disse, Né d'obbliati sacrifici il Dio, Né di voti si duol, Ma dell'oltraggio che al sacerdote feppo canzi a Tride, Che francargli la figlia ed accettarne il riscatto negò. La colpa è questa, Onde cotante ne dia strette, Ed altre l'arcer divino ne darà. Né pria ritrarrà dal castigo la man grave, Che si rimandi la fatal donzella non redenta, Ne compra al padre amato, E si spedisca un'ecatombe a Crisa. Così forse avverrà che il Dio si plachi. Tacque e sassise. Allor la tride roe, Il re supremo a Gamennon, Levossi corrucciuso. Offoscavagli la grande ira il cor gonfio, E come bragia, Rossi fiammeggiavano gli occhi. E tale i prima squadrottorvo calcante, Indi proruppè. Profeta di sciagure, Unqua un accento non uscì di tua bocca a me gradito. Al maligno tuo cor sempre fu dolce predir disastri, Ed onor vote e nude son l'opre tue del par che le parole. E fra gli argivi profetando orcianci, Che delle frecce sue febo gli impiaga, Sol per chi uricusai della fanciulla, Criseide il riscatto. Ed io bramava certo tenerle in signoria, Tal sendo che a Clitennestra pur, Da me condotta vergine sposa, Io la prepongo, A cui di persona costai punto non cede, Né di care sembianze, Né d'ingegno nei bei lavori di Minerva istrutto. Ma libera sia pur se questo è il meglio. Che la salvezza io cerco, E non la morte del popolo mio. Ma voi mi preparate tosto il compenso, Che dei greci io solo restarmi senza guiderdon non veggio. Ed ingiusto ciò fora, Or che una tanta preda il vedete dalle manni fugge. Od avarizia al parche di grandezza famoso Atride, Gli rispose Achille, Qual premio ti daranno, E per che modo i magnani miachei? Che molta in serbo vi sia ricchezza non partita, Ignoro. Delle vinte città, Tutte divise ne fur le spoglie, Né diritto or torna a nuove parti Congregarle in una. Ma tu la prigioniera al Dio rimanda, Che più larga ne avrai tre volte, E quattro ricompensa da noi, Se giove un giorno le celsa Troia saccheggiarne via. E a lui la tride, Non tentare, Quantunque ne detti accorto di ingannarmi. In questo né gabbo tu mi fai, Divino Achille, Né persuasa al tuo voler mi rechi. Dunque terrai tu la tua preda, Ed io della mia privo rimarrommi, E imponi che costei sia renduta. Il sia. Ma giusti concedanmi gli achivi Altra cattiva che questa adegui E al mio desir risponda. Se non daranno, Rapirò la io stesso, Sia da Iace la schiava, O sia d'Ulisse, O ben anche la tua. E quegli in darno fremerà dire All'equitende io vegna. Ma di ciò poscia parleremo. L'esperti rematori fornita a orsi Sospinga nel pelago una nave, E vi si imbarchi con le catombe La rosata guancia della figlia di Crise. E ne sia duce alcun dei primi, O a Iace, Idomeneo, O il divo Ulisse, O tu medesmo pure, Tremendissimo Achille. Onde di tanto sacrifante Il grato ministero, Il dio ne plachi, Che da lungo è in piaga. Lo guatò bieco Achille E gli rispose, Anima invergonda, Anima avara, Chi fia tra i figli degli Achei, Si vile che obbedisca al tuo cenno, O trar la spada in agguati Convegna o in riabbattaglia. Per odio dei troiani, O qua non venni a portar l'armi, Io no, Che me coi sono D'ogni colpa innocenti. Essi né mandre né destrier mi rapiro, Essi le biade Della feconda popolosa aftia Non saccheggiare, Che molti giochi ombrosi Ne son frapposti E il pelago sonoro. Ma sol per tuo profitto Ho svergognato, E per l'onor di Menelao, Pel tuo, Pel tuo medesmo, Brutal ceffo, A Troia ti seguitammo alla vendetta. Ed oggi tu ne disprezzi ingrato E ne calpesti, E a me medesmo Di rapir minacci Dei miei sudori bellicosi Il frutto, L'unico premio Che l'Acheo mi diede. Ne pari al tuo d'averlo, Io già mi spero Quel dì che i greci L'opulenta Troia conquisteran, Che mio della spraguerra Certo è il carco maggior, Ma quando in mezzo Si dividono le spoglie, È tua la prima Ed ultima la mia, Di cui mi è forza Tornar contento alla mia nave E stanco di battaglia E di sangue. Ordunque aftia, Aftia, Si rieda, Che d'assai fia meglio Al paterno terre Involger la prola Che vi li peso Ad una torquistarmi Di ricchezze e donori A chi m'offende. Fuggi, dunque, Riprese Agamennone, Fuggi pur, Se t'aggrada, Io non ti prego Di rimanerti, Al fianco mio Si stanno ben altri eroi Che a mia regal persona Onor daranno E il giusto giove in prima, Di quanti e i nodri regnatori Abborro te più che altri, Sì, te, Che le contese Sempre agogne E le zuffe E le battaglie. Se fortissimo sei, Dun dio Fu dono la tua fortezza, Orva, Sciogli le navi, Facco i tuoi prodi Al patrio suol ritorno, Ai mirmidoni impera, Io non ti coro E l'iretue derido, Anzi, Ma ascolta, Poiché a pollo Criseide mi toglie, Parta, Dun mio naviglio E dai miei fidi Io la rimando accompagnata E cedo, Ma nel tuo padiglione Ad involarti Verrò la figlia di Briseo, La bella tua prigioniera Io stesso, Onde t'avvegga Quant'io t'avanzo Di possanza E quindi altri Meco guagliarsi E cozzartema. Di furore Infiammar l'alma D'Achille Queste parole, Due pensier Gli ferro Terribile Tenzon Nell'irto petto, Se dal fianco Tirando il ferro acuto La via s'aprisse Tra la calca E in senno L'immergesse All'atride O se domasse l'ira E che tasse Il tempestoso core Fra lo sdegno Ondeggiando E la ragione E l'agitato pensier Corse la mano Sovra la spada E della gran vagina Traendo la venia Quando veloce Dal ciel Minerva accorse A lui spedita Dalla diva Junon Che d'ambuiduce Qualcura ed amor Nutria nel petto Gli venne a tergo E per la bionda chioma Prese il fiero pelide A tutti occulta A lui sol manifesta Stopefatto Si scosse Achille Si rivolse E tosto Riconobbe la diva A cui dagli occhi Uscìan due fiamme Di terribili luce E la chiamò per nome In ratti accenti Figlia Disse Di Giove A che ne vieni? Forse da Tride A veder l'onte? Aperto io te il protesto E avranno i miei detti effetto E i col suo superbir Cerca la morte E la morte s'avrà Frena lo sdegno La dea rispose Dalle luci azzurre Io qui dal ciel Discesi ad acchetarti Se obbedirmi vorrai Juno spedimmi Juno che entrambi Vi difende ed ama Or via Ti calma Ne trar brando E solo di parole contendi Io te il predico E andrà pieno Il mio detto Verrà tempo Che tre volte maggior Per doni eletti Avrai riparo Dell'ingiusta offesa Tu reprimi la fura Ed obbedisci E Achille a lei Seguir me è forza O diva Ben che dire il corarda Il tuo consiglio Questo fia lo miglior Ai numi è caro Chi dei numi al voler Piega la fronte Disse E rattenne sull'argentio O pomo La poderosa mano E il grande acciaro Nel fodero Le spinse Alle parole Docile Di Minerva Ed ella intanto All'aure sedi Dell'egioco padre Sul cielo Risalì fra gli altri Eterni Achille All'ora Con acerbi Detti Rinfrescando La lite Assalse Atride Ebro Cane agli sguardi E cervo al core Tu non osi già mai Nelle battaglie Dar dentro con la turba O negli agguati Per gli altri Coi primi In fra gli Achei Che ogni rischio T'è morte Assai per certo meglio Ti torna ciascun Che Franco Nella grandoste Achea Contro ti dica Gli avuti doni In securtà a rapire Ma se questa non fosse A cui comandi Spregiata gente e vil Tu non saresti Del popol tuo Divorator tiranno E l'ultimo dei torti Avresti or fatto Ma ben t'annunzio Ed altamente il giuro Per questo scettro Che diviso un giorno Dal montano suo tronco Un qua Nè ramo Nè fronda Metterà Nè mai virgulto Germoglierà Poiché gli tolse Il ferro Con la scorza Le chiome Ed ora impugno Se il porto Agni Achei Che posti sono Del giusto A guardia E delle sante leggi Ricevute dal ciel Per questo io giuro E inviolato Sacramento Gli tieni Stagion verrà Che negli Achei Si svegli Desiderio d'Achille E tu salvarli Misero Non potrai Quando la spada Dell'omicida E torfa Rabbermigli Di larga strage I campi E allora di rabbia Il corti roderai Che si villana Il più forte Dei greci Ontafacesti Disse E gitò lo scettro A terra Adorno Daurei Chiovi E sassise Ardea La tride Di novello furor Quando nel mezzo Surse dei pili L'orator Nestorre Facondo Si Che di sua bocca Usciano più che mel Dolci D'eloquenza I rivi I parlanti con lui Nati e cresciuti Nell'alma Pilo E i già trascorsi Avea due vite E nella terza L'orregnava Con prudenti parole Il santo veglio Così loro prese a dire Eterni dei Quanto lutto Alla Grecia E quanta Priamo gioia S'appresta E dai suoi figli E a tutta La Dardania città Quando fra loro Di voi S'intenda La fatal contesa Di voi Che tutti Di valor Vincete E disenno Gli Achei Dei ma ascoltate Che minor danni Di me siete entrambi Ed io pur con eroi Son visso Un tempo di voi Più provi E non fui loro Avvile Ne d'altri O tali Vi diunqua Ne spero Di riveder più mai Quale un driante Moderator di genti E piritò Ceneo Ed essadio E polifemo Uon vivo E legide Teseo Pari ad un nome Almi più forti Non nudria La terra E forti essendo Combatte anche forti Con lontani centauri E strage Orrenda Nefean Con questi Allor preghiera Io spesso Partendomi da pilo E dal lontano Apio confine A conversar venia E secondo mie forze Anch'io pugnava Ma di quanti mortali Or crea la terra Nium potria pareggiarli E non di meno Da quei prestanti orecchio Il mio consiglio Ed il mio detto Obedienza ottenne E voi Purankom obbedite Adunque Che l'obbedirmi Orgiova Inclito Atride De non volerse Ben si grande A questi Tor la fanciulla Ma chei sabbia In pace Dai greci Il dato Guiderdon Consenti Ne tu cozzar Con il nemico Petto Contra il rege Oppelide Un re supremo Cui d'alta maestà Giove circonda Uguaglianza D'onore Un qua non soffre Se generato Ad una diva madre Tu lui vinci Di forza E i vinci O figlio Te di poter Perché a più gente Impera De pon giulira Atride E placherassi pure Achille al mio pregio E che dei greci In Siria guerra E principale sostegno Tu rettissimo Parli O saggio antico Pronto riprese Il regnatore Atride Ma costui Tutti soverchiar Presume Tutti a schiavi Tener Dar legge A tutti Tutti gravar Del suo comando Ed io potrei Patirlo Io no Se il ferro Inumi Un invitto guerriere Forse pur anco Di tanto insolentirgli Diero il dritto Tagliò quel dire Achille E gli rispose Un pauroso Un vil Certo sarei Se d'ogni cenno Tuo ligio fossio Altrui comanda A me non già Chi o te Cosciolto Di tutta obbedienza Or sono Questo solo Vo dirti E tu nel mezzo L'or in serra del cor Per la fanciulla Undidonata Ingiustamente Or tolta Ne con te Ne con altri Il brando mio Combatterà Ma di quant'altre Spoglie Nella nave Mi servo Neppur una S'io la niego T'avrai Vien Se non credi Vieni alla prova E il sangue Tuo scorrente Dalla mia lancia Far saggio Altrui Con questa Di parole Aspra Tenzone Levarsi E sciolto Fulla Che ho Consesso Con patroclo E il pelide E coi suoi prodi Riede a sue navi Nelle tende E a tride Varar Fat tosto A venti Remi E retti Una celere Prora Con la sacra Eccatumbe Di crise Gli medesmo Vi guida E posa L'avvenente Figlia Doceva Scende Il saggio Ulisse E tutti Già montati Correan Lumide Vie Ciò fatto Indisse al campo Agamennone Una sacra Lavanda E ognun Devoto Purificarsi E via Di anzi Fatta Riaminaccia Ad achille Intanto A tride E oribate E taltibio A sé Chiamando Fidi Araldi E sergenti I te Lor disse Del pelide Alla tenda E madducete La bella Figlia Di briseo Se il niega Io ne verrò Con molta mano Io stesso Aglie la torre E ciò Gli fia Più duro Disse E il cenno Aggravando In via Lipose Del mar Lunghesso L'infecondo Lido Givan Quelli Ammancuore E pervenuti De mirmidoni Alla campal marina Trovar l'eroe Seduto A polenavi Davanti Al padiglion Nè del vederli Certo Achille E fulieto Ambo Al cospetto Regal Fermarsi Trepidanti E chini Nè farmotto Furosi Nè dimando Ma tutto E i vide In suo pensiero E disse Messaggeri Di giove E delle genti Salvete E raldi E vappressate In voi Ni una E colpa Conneco Il solo Atride E i solo E reo Che voi Per la fanciulla Briseide Qui manda Orva Fuormena Generoso Patroclo La donzella E in man Di questi Guidator L'affida Ma voi Medesmi Innanzi ai Santinum Ed innanzi Ai mortali E alle re Crudele Siatemi Testimon Quando il Di splenda Che a scampar Gli altri Di rovina In il mio Braccio Ha bisogne Però che Delire In suo Danno Costui Nè Il presente Vede Nè Il poi Nè Il come A sua Difesa Salvi Alle navi Pugneranno Gli Achei Disse E patroclo Del diletto Amico Al comando Obedì Fuor Della Tenda Brisei De Menò Guance Gentile E dagli Araldi Condottier La Cesse Mentre E alle navi Achei Fanno Ritorno E ritrosa Con lor Partì Alla Donna Proruppe Achille In un Subito Pianto E dai Suoi Scompagnato In Sulla Riva Del Grigio Mars Assise E Il Mar Guardando Le Manstese Dolente Alla Diletta Madre Pregando Oh Madre È Questo Disse Questo È L'onor Che Darmi Il Gran Tonante A Conforto Dovea Del Viver Breve A Cui Mi Partoristi Ecco E Mi Lascia Spregiato In Tutto Il Re La Veneranda Genitrice Ludì Che Nei Profondi Gorghi Del Mare Si Sedea Dappresso Al Vecchio Padre Udillo E Tosto Emerse Come Nebbia Dall'onda Accanto Al Figlio Che Lagrime Spargea Dolce Sassise E Con La Manaccarezzollo E Disse Figlio A Che Piangi E Qualto Prime Affanno Di Non Celarlo In Cor Meco Il Dividi Madre Tu Il Sai Rispose Alto Gemendo Il Pia Veloce Eroe Ridir Che Giova Tutto Il Giacconto Nella Sacra Sede De Ezion Negimmo La Città Deponemmo A Sacco E Tutta Questo Campo Fu Condotta La Preda In Giuste Parti La Diviser Gli Achivi E La Leggiadra Criseide Fu Scelta Il Prima Tride Crise Da Pollo Sacerdote Allora Con L'infula Del Nume Laureo Scettro Venne Alle Navi A Riscattar La Figlia Molti Doni Offerì Molte Agli Achivi Porse Preghiere Ed Agli Atridi In Prima In Van Che Preghi E Doni E Sacerdote E Degli Achei L'assenso Ebbe Indispregio Agamennon Che Minaccioso E Duro Quel Misero Cacciò Dal Suo Cospetto Partì Sdegnato Il Veglio E Apollo Volavano Gli Strali Al Fine Un Saggio Indovine Fecchiaro In Assemblea L'oracolo D'Apollo Io Tosto Il Primo Esortai Di Placar Lire Divine Sdegnosse Nella Tride E In Pia Levato Una Minaccia Mi Fettal Che Pieno Compimento Sortì Gli Achivi Accrisa Sovragil Nave Gialla Schiava Ducono Non Senza Doni A Febo E Dalla Tenda Me Pordianzi Tolsero Gli Araldi E Menar Seco Di Briseo La Figlia La Fanciulla Dai Greci A Me Donata Ma Tu Che Il Puoi Tu Al Figlio Tuo Soccorri Vanne All'Olimpo E Porgi Preghi A Giove Sunqua Giove Per te Funnel Bisogno O D'opera Itato O Di Parole Nel Patrio Tetto Io Ben Lo Mi Ricordo Spesso Ti Giunta Odè All'Involasti Al Periglio All'Alto Olimpo Prestamente Chiamando Il Gran Centimano Che Dagli Dei Nomato E Briareo Dai Mortali E Geone E Di Fortezza Lo Stesso Genitor Vince Ad Assai Fiero Di Tanto Onore Alto E Sassise Di Giove Al Fianco E Ne Bertema I Numi Che Poser Di Legarlo Ogni Pensiero L'Or Tu Questo Rammentagli E Ognuno Lo Si Goda Così Questo Tiranno Senta Egli Stesso Il Gran Regnante Atride Qualcommise Follia Quando Superbo Fedde I Greci Al Più Forte Un Tanto Oltraggio E Lagrimando A lui Teti Rispose Ai Figlio Mio Se Consirreo Destino Ti Partorì Per Chi Allevarti Ai Lassa O Potessi Oziosa Questa Riva Senza Pianto Restarti E Senza Offese Quastella E Il Dicchio Ti Produssi Talami Paterni Illuminava E Non Dimendo Limpo Alle Nevose Vette N' Andrò Ragionerò Con Giove Del Fulmine Signore E Al Tuo Desire Piegarlo Tenterò Tu Statti Intanto Allenavi E Nell'ozio Del Tuo Brando Senta L'achivo Dei Tuoi Sdegni Il Peso Però Che Ieri In Grembo All'oceano Fra Gli Innocenti Etiopi Discesi Giove A Convito E Il Seguir Tutti Numi Dopo La Luce Dodicesma Al Cielo Tornerà Recherò Mi All'or Di Giove Agli Eterni Palagi Al Suo Ginocchio Mi Gitterò Supplicherò Ne Vana Despugnarne Il Voler Speranza Io Porto Partì Ciò Detto E Lui Quivi Di Bile Macerato Lasciò Per La Fanciulla Suo Malgrado Rapita Intanto Accrisa Con La Sacra Ecatombe Ulisse Approda Nel Seno Entrati Del Profondo Porto Le Vele Ammain Ar Le Collocaro Dentro Il Bruno Naviglio E Prestamente Dechinar Con Le Gomone L'antenna E L'adagiar Nella Corsia Quei Remi Il Naviglio Accostar Quindi Alla Riva E L'ancore Gittate E Della Poppa Annodati Iseide All'altar L'accompagnava L'accorta Ulisse Ed All'aman Del Caro Genitor La Ponea Con Questi Accenti Crise Il Resum Agamennon Mi Manda Attirender La Figlia E Offrir Solenne Un Ecatombe Affebo Onde Gli Sdegni Placar Del Nume Che Gli Acai Percosse Da Cervissima Piaga In Questo Dire L'amate Figlia In Man Gli Cesse E Il Lavar Le Palme Presero Il Sacro Farro E Crise Alzando Con La Voce La Man Fe Questo Prego Dio Che Godi Trattar L'arco D'argento Tu Che Crisa Proteggi E La Divina Cilla Signor Di Tenedo Possente Modi Se Dianzi A mia Preghiere Il Campo Acheo Gravasti Di Grandanno E Onore Mi Desti Or Fammi Di Quest' Altro Voto Contento Quindi Fin Posto Alle Preghiere E Sparso Il Salso Farro Alzare Fersuso In Prima Alle Vittime Il Collo E Le Sgozzaro Tratto Il Cuoio Facciarle Incise Cosce Di Doppio Aumento E Le Coprir Di Crudi Brani Il Buon Vecchio Sull'accese Schegge Le Abrustolava E Di Purpurio Vino Spruzzando Le Venia Scelti Garzoni Al Suo Con Molto Avvidimento L'Arrostiro E Poscia Tolser Tutto Alle Fiamme Al Fin Dell'Opra Poste Le Mense A Banchettarsi Diero E Del Cibo Igualmente Ripartito Sbramarsi Tutti Del Cibarsi Estinto E Del Bere Il Desio Dal Molieo Coronando Il Tratere A Tutti In Giro Ne Porsero I Donzelli E Fe Ciascuno Li Bagion Con Le Tazze E Così Tutto Cantando Il Dì La Gioventude Argiva E Un Allegro Peana Alto Intonando Laudia Febo Di Cean Che Nell'udirle Sentiasi Tocco Di Dolcezza Il Core Fugato Il Sole Dalla Notte E Diersi Presso I Poppesi Della Nave Al Sonno Poi Come Il Cielo Con Le Rose Edita La Bella Figlia Del Mattino A Perse Conversero La Prova Ondale Gonfiava Per Mezzo E Strepitoso Nel Passar Della Nave Il Flutto Azzurro Mormorava Dintorno Alla Carena Giunti Agli Argivi Accampamenti In Secco Trasser La Nave Sulla Colma Arena E Lunghe Vispiegar Travi Di Sotto Acconciamente Per Le Tende Poi Si Dispersero Tutti E Penavili Appoi Su Legni Intanto Il Generoso Pelide Achille Nel Segreto Petto Di Sdegno Si Pascea Né Al Parlamento Scuola Illustre D'eroi Né Alle Battaglie Più Comparia Ma Il Cor Strugea Di Doglia Lungi Dall'armi E Sol Dell'armi Il Suono E Delle Pugne Il Grido Egli Sospira Rifulse Al Fin La Dodicesima Aurora E Tutti Di Conserva Al Cegli Eterni Fe An Ritorno Ed Sul Più Sublime Dei Suoi Molti Giochi Indisparte Trova Seduto E Solo L'Onniveggente Giove Innanzi A Lui La Dea Sassise Con La Manca Strinse Le Divine Ginocchia E Con La Destra Ammolcendo Il Mento E Supplicando Disse Giove Padre Se Dopre Di Parole Giovevole Fra I Numi Unquati Fui Un Mio Voto Adempisci Il Figlio Mio Qui Volge Il Fatola Più Corta Vita Dem Onore Il Mio Figlio Attorto Offeso Dal Re Supremo Agamennon Che A Forza Gli Rapilla Sua Donna E La Si Tiene Onoralo Ti Prego Olimpio Giove Sapientissimo Iddio Fa Che Vitrici Sien Le Spade Troiane Infin Che Tutto E Doppio Ancora Dagli Achei Pentiti Al Mio Figlio Si Volta E I Preghi Terando Venia De Parla Al Fine Dimmi Aperto Se Nieghi O Se Concedi Nulla Hai Tu Che Temer Facch'io Mi Sappia Se Fra Le Dee Son Io La Più Spregiata Profondamente Allora Sospirando La Donator Dei Nembi Le Rispose Opera Chiedi Odiosa Che Nemico Farà Mi A Giuno E Degli Untosi Suoi Motti Bersaglio Ardita Ella Mai Sempre Pur Dinanzi Agli Dei Vien Me Collite E Dei Troiani Aiutator Ma Cusa La Tu Sgombra Di Qua Che Non Ti Vegga La Sospettosa Mio Pensier Fia Poscia Che Il Desirtuo Si Compia E A Tuo Conforto Abine Il Cenno Del Mio Capo Impegno Questo Fra I Numi È Il Massimo Mio Giuro Nel Revocarsi Né Fallir Né Vana Esser Può Cosa Che Il Mio Capo Accenna Disse E Il Gran Figlio Di Saturno I Neri Sopraccigli Inchinò Sull'immortale Capo Del Sire Le Divine Chiome Undeggiaro E Tremonne Il Vasto Olimpo Così Fermo La Farsi Di Partiro Teti Dal Ciel Spiccò Nel Mare Un Salto Giove Alla Reggia Rincontrarlo E I Grave Si Compose Sul Trono E Già Sape A Giuno Il Fatto Del Dio Che L'ha Veduto In Segreti Consigli Avea Con Esso La Figlia Di Nereo Teti La Diva Dal Bianco Piede Con Parole Acerbe Così Dunque L'assalse E Qual De Inumitenne Or Te Consulta O Ingannatore Sempre Te Tutto Che Penso Non Sperar Di Saperlo Ardua Ten Fora L'intelligenza Ben Che Moglia Giove Ben Qualunque Dir Cosa Si Convegna Nullo Prima Di Te Immortale O Dio La Si Saprà Ma Quel Che Lungi Io Voglio Dai Celesti Ordinar Nel Mio Segreto Non Dimandarlo Né Scrutarlo E Cessa Acerbissimo Giove Che Dicesti Riprese Allor La Maestosa Il Guardo Veneranda Junon Gran Tempo Eppure Che Da Te Nulla Cerco E Nulla Chiego E Tu Tranquillo Adempio Ogni Tuo Senno Or Grave Un Dubbio Mi Molesta Il Cuore Che Teti Del Marin Vecchio La Figlia Non Ti Seduca Che Io La Vidio Stessa Sul Mattino Arrivare Sederti Accanto Abbracciarti I Ginocchi E Certo A Lei Di Molti Achivi Tu Giurasti Il Danno A Polenavi E Per Onor D'Achille E Al Rincontro Il Signor Delle Tempeste Sempre Sospetti Necce L'armi O Posso Spirito Maligno Agli Occhi Tuoi Ma In Darno La Tua Cura Uscirà C'anzi Più Sempre Tu Mi Costringi A Gnome Iotabia Disse E Chinola Veneranda Giuno I Suoi Grandocchi Paurosa E Muta E Incor Premendo Il Suo Livor Sassise Di Giove In Tutta La Magion Si Contristar Dei Numi E In Mezzo A Loro Gratificando Alla Diletta Madre Vulcan L'Inclito Fabbro A Dir Si Prese Una Malvagia Intolleranda Cosa Questa Al Certo Sarà Se Voi Madre Tesorto Benché Saggia Per Te Vinci Di Giove Vinci Del Padre Con Lo Secu L'Ira Onde Allite Non Torni E Del Convito Ne Contorbi Il Piacere Che Gli Ne Puote Del Fulmine Signore Dell'Olimpo Dai Nostri Seggi Rovesciarse Il Voglia Però Che Sua Possanza Tutta E Sopra Or Tu Con Care Parolette Il Molci E Tosto Il Placherai Surse Ci Ho Detto Ed All'amata Genitrice Un Tondo Gemino Nappo Fra Le Mani E Pose Bisbigliando All'orecchio O Madre Mia Benché Mesta Ragion Sopporta In Pace Onde Te Con Quest'occhi Io Qui Non Vegga Te Che Cara Mi Sei Forte Battuta Che Allor Nessuna Condolor Mio Sommo Darti Aita Io Potrei Duro Egli È Troppo Cozzar Con Giove Altra Fiata Il Sai Volli In Tuo Scampo Venturarmi Il Crudo Afferrò Mi D'un Piede Mi Scagliò Dalle Soglie Celesti Un Giorno Intero Rovinai Per L'immenso E Rifinito In Lennocaddi Col Cader Del Sole Dalli Sin Si Raccolto A Me Pietosi Disse E La Diva Dalle Bianche Braccia Rise E In Tutti In Giro Lo Mescea Suscitossi Infrabeati Immenso Riso Nel Veder Vulcano Per La Sala A Girarsi Affaccendato In Quell'Opra Così Fino Al Tramonto Tutto Il Dic Con Vitossi Ed E Igualmente Nel Banchetto Ogni Dio Partecipava Nel Laurata Mancò Lira Da Pollo Nel Dolce Delle Muse Alterno Canto Ratto Poiché Del Luminosa Lampa Si Spense Ai Suoi Riposi Ognuno Nei Palagi Nandò Che Fabricati A Ciascheduno Avea Con Ammirando Artifizio Vulcan L'Inclito Zoppo E Ai Suoi Talami Anchesso Ove Qualvolta Soave Lassalia Forza Di Sonno Corcar Sole Alle Membra Il Fulminante Olimpio S'avviò Qui Visalito Addormentossi Il Nume Ed Al Sua Fianco Già Quell'alma Giunon Che Doro Ha Il Trono Libro Secondo Tutti Ancora Dormian Per L'alta Notte I Guerrieri E Gli Dei Ma Il Dolce Sonno Già Le Pupille Abbandonato Avea Di Giove Che Pensoso In Suo Segreto Divisando Venia Come D'Achille Con Molta Strage Delle Vite Argive Illustrar La Vendetta Alla Divina Mente Al Fin Parve Lo Miglior Consiglio Inviare Alla Tride Agamennone Il Malefico Sogno A Sello Chiama E Con Presto Parlar Scendi Gli Dice Scendi Sogno Fallace Alle Veloci Prore Dei Greci E Nella Tenda Entrato D'Agamennone Quant' Io Ti Impongo Esponi Esatto Ambasciator Digli Che Tutte In Armi E Ponga Degli Achei Le Squadre Che Dell'Iliaco Muro Oggi E Tutti Al Supplicar Che Insomma L'estremo Giorno Dei Troiani È Giunto Disse Ed Il Sogno Il Divincenno Udito Avviò Si E Calossi In Un Baleno Sull'Argoliche Navi Entra Ad Atride Nel Queto Padiglion E Immerso Il Trova Nella Dolcezza Di Nettare O Sonno Di Nestore Nelide Il Volto Assume Di Nestore Qui Sovra Ogni Altro Figlio Del Guerriero Atreo Tutta Dormir La Notte Ad Uams Con Vienzi Di Sopremo Consiglio A cui Son Tante Genti Commesse Tante Cure Attento Dunque M' Ascolta A Te Ven Io Celeste Nunzio Di Giove Che Lontano Ancora Su Te Veglia Pietoso Egli Precetto Ti Fa Di Porre Tutti Quanti In Arme Prontamente Gli Achei Tempo È Venuto Che L'ampia Troia In Tua Man Cada I Numi Scesero Tutti Intercedente Giù No In Un Solo Volere E Alla Troiana Gente Sovrasta L'infortunio Estremo Preparato Da Giove Or Tu Ben Figgi Quest'avviso Nell'alma E Fa Che Sego Non Lo Si Porti Col Partirsi Il Sonno Sparve Ci Ho Detto E Delle Udite Cose Di Che Né Qual Aspro Pugnarne Quante Il Dio Di Lagrime Cagione Di Sospiri Ai Troiani Agli Achivi Apparecchiava Si Riscuote Dal Sonno E La Divina Voce D'intorno Gli Sussurra Ancora Sorge E Dal Letto Sulla Sponda Siso Una Molle S'avvolge Alla Persona Tunica Intatta Immacolata Gittasi Il Delle Navi Degli Achei Cammina Già Sul Balzo D'Olimpo Alta Ascendea Di Titron La Consorte Annunziatrice Dell'Alma Luce A Giove Agli Altri Eterni Quando Con Chiara Voce I Banditori Per Comando Da Tride A Parlamento Convocaro Gli Achei Che Frettolosi Accorsero E Frequenti Ma Raccolse Dei Magnanimi Duce Agamennone Prima Il Senato Alla Nestorea Nave E Raccolti Che Furo In Questi Accenti Il Suo Prudente Consultar Propose Mudite Amici Nella Queta Notte Una Divina Vision Mapparve Che Te Nestore Padre Alla Statura Agli Atti Al Volto Somigliava In Tutto Sul Mio Capo Librossi E Così Disse Figlio D'Atreo Tu Dormi Assommo Duce Cui Di Tanti Guerrieri E Tante Prende E Pietate E Tutte Ti Comanda Armare Le Truppe Dei Chiomati Achei Che Di Troia Il Conquisto Oggi È Maturo Poiché Digiuno Il Supplicar Compose La Discordia Dei Numi E Grava E Teocri Danno Sovrasta Per Voler Di Giove Tu Di Giove Il Comando Incorri Poni Sparve Ci Ho Detto E Quel Mio Dolce Sonno M' Abbandonò La Guisa Ornui Di Porre Gli Achivi In Arme Esaminiam Ma Priagiovi Con Finto Favellarte Entarne Findo Velice I Sentimenti Io Dunque Comanderò Che Sulle Navi Ognuno Si Disponga Alla Fuga E Sparsi Ad Arte Voi L'impedite Con Opposti Accenti Così Detto Sassise In Pierri Zossi Dalla Renosa Pilo Il Regnatore Nestore E Sogno Dettono Avesse Un Menzogner L'avremmo E Spreggeremmo Ma Lo Vide Il Sommo Capo Del Campo A Risvegliarsi Corra Dunque La Che O Valore E Si Dicendo Usciva Il Vecchio Dal Consiglio E Tutti Surti In Piello Seguì Agni Altri Scettrati Del Re Supremo Sequiosi Intanto Il Popolo Accorrea Quale Dai Fori Di Cava Pietra Numeroso Sbuca Lo Sciame Delle Pecchie E Succedendo Sempre Alle Prime Le Seconde Volano Sui Fior D'Aprile A Gara E Vi Fan Grappolo Altre Di Qua Affollate Altre Di Là Così Fuor Delle Navi E Delle Tende Correan Per L'ampio Lido A Parlamento Affollate Le Turbe E Le Spronava L'Igna Fama Di Giove Ambasciatrice Si Congregaro Alfin Tumultuoso Brulicava Il Consesso Ed Al Sedersi Di Tante Genti Il Suol Gemia Di Sotto Ben Nove Aralli Da Chetarfe Amprova Quell'immenso Frastuono Alto Gridando Date Fine Ai Clamori Udite I Regi Udite A Chivi Del Grandio Gli Alunni Sostarsi Alfin Nei Suoi Seggi Ognuno Si Compose E Cessò All'Alto Fragore Allor Rizzossi Agamennon Stringendo Lo Scettro Esimia Di Vulcan Fatica Diepria Vulcano Quello Scettro A Giove E Giove All'Uccisor Dargo Mercurio Questi Appelope Auriga Esso Ad Atreo Atreo Morendo Al Possessor Di Pingui Greggi Tieste E Da Tieste Al Fine Nella Destra Passò D'Agamennone Che Poi Sovrargo Lo Distese E Sopra Isole Molte A Questo Il Grande Atride Appoggiato Si Disse Amici Eroi Danai Di Marte Bellicosi Figli In Una Dura E Perigliosa Impresa Giove M'avvolse Iddio Crudel Che Prima Mi Promise Giorò Delle Superbe Ilia Che Mura La Conquista E In Argo Glorioso Il Ritorno Or Mi Delude Indegnamente E Dopotante In Guerra Immensa Sua Possanza Già Di Molte Città Le Celse Rocche Distrusse E Molte Struggeranne Ancora Ma Qual Onta Per Noi Appoi Futuri Che Contra Minoroste Un Tale E Tanto Esercito Di Forti Una Si Lunga Guerra Guerreggi E Non La Compia Ancora Certo Se Tutti Convocati Insieme Salda Pace A Giurar Teocri Ed Achivi E Di Questi E Di Quei Levato Il Conto Ad Ogni Dieci Achivi Un Teocro Solo Mescer Dovesse Di Lì O La Spuma Molte Decorie Si Vedrì Anche Dent Con Labbra Asciutto Il Mescitor Cotanto Maggiore Dei Teocri Cittadini E Stimo Il Numero Dei Nostri Ma Li Molti Da Diverse Città Raccolti Escesi In Lors Sussidio Bellicosi Amici Duro Intoppo Mi Fanno E A Mio Dispetto Mi Vietan Spugnare Dili O Le Mura Già Del Grangiove Il Nono Anno Si Volge Da Che Giungemmo E Già Marciti I Fianchi Son Delle Navi E Logole Le Sarte E Le Nostre Consorti E Cari Figli Desiandone Stanno E Richiamandone Le Vedove Case E Noi L'impresa Che a queste Sponde Ne Condusse Ancora Consumar Non Sapemmo Al Vento Adunque Diamo Al Vento Le Vele Io Ve Consiglio Alla Dolce Fuggià Terra Natia Di Concorde Voler Che Disperata Delle Mure Troiane E La Conquista Mosse Quel Dire Delle Turbe E Petti E Frenea La Dunanza Quella Guisa Che Dell'Icario Mare I Vasti Flutti Si Confondono Allor Che Note D'Euro Della Nube Di Giove Il Fianco Aprendo A Sollevarli Vanno Impetuosi E Come Dunque Di Favonio Il Soffio Denso Campo Di Biade Urta E Passando Il Capo In China Delle Bionde Spiche Tal Si Commosse Il Parlamento E Tutti Alle Navi Correan Precipitosi Con Fremito Guerriere Sotto I Lors Piedi Salza La Polve E Al Ciel Si Volve Oscura I Navigli Allestir Lanciarli In Mare E Spurgarne Le Fosse Ed I Puntelli Sottrarre Alle Carene Era Di Tutti La Faccenda E La Gara Arde Ogni Petto Del Sacro Amor Delle Patrie Mura E Tutto Di Clamori Il Cielo E Cheggia E Degli Achei Quel Dì Saria Seguito Contro Il Voler Dei Fat Partire Se Con Questo Parlar Non Si Volge A Giuno A Minerva O De Legio Copadre Invincibile Figlia Così Dunque Il Marco Prendo Di Fuggenti Vele Al Patrio Lido Ridirangli Achivi Ed Apriamo L'onore Ai Teucri Il Vanto Lasceran Tutto Dell' Argiva Elena Dopotante Per Lei Lungi Dal Caro Nido Natio Qui Spente Anime Greche Dai Scendi Al Dei Remiganti Pini Inmarsi A Tratto Obbediente La Cerule Adiva Dalle Cime D'Olimpo Di Spiccossi Velocissima E Tosto Fu Sullido Ivi Ulisse Trovò Senno Di Giove Occupato Non Già Del Suo Naviglio Ma Del Dolor Che Il Preme E Immoto In Piedi Si Fece Davanti La Divina Glaucopide Dicendo Oddi Laerte Generosa Figliuol Prudente Ulisse Così Dunque Nandrete E Al Patrio Suolo Navigherete E Lascerete A Priamo Di Vostra Fuga Il Vanto E Dai Troiani Dargo La Donna E Invendicato Il Sangue Di Tanti Che Per Lei Quillo Versaro Bellicosi Compagni A Che Ti Stai T' Presenta Gli Achei Rompi Gli Indugi Dolce Adopra Parole Li Trattieni Ne Consentir Che Antenne In Marsi Spinga Così Disse La Dea Ne Riconobbe L'eroe La Voce E Vi Agittato Il Manto Che Dopo Lui Raccolse Il Banditore E Uribate E Tacense A Correr Di Essi E Incontrato La Tride Agamennone Rattone Prende Il Regal Shettro E Vola Con Questo Impugno Tra Le Navi Achei E Quanti Ai Trova O Duci O Re Li Ferma Con Parlare Losinghiero E Che Fai Dice Valoroso Campione A Te Dei Vili Disconviene La Paura Or Via Ti Resta Pregoti E Gli Altri Far Restare La Mente Ben Palese Non Te Agamennone E Gli Tenta Gli Achei Pronto A Punirli Non Tutti An Chiaro Ciò Che Dianzi In Chiuso Con Sesso I Disse De Badiam Che Irato Non È Per Quota D'improvvisa Offesa Ed Supremo Acerva E Lira E Giove Che Al Trono L'educò L'onora Ed Ama Su Un Poe Vedea Del Vulgo E Lo Coglie A Vociferante Con Lo Scettro Il Dosso Batteagli E Taci Gli Garria Severo Taci Tu Tristo E I Più Prestanti Ascolta Tu Codardo Tu Imbelle E Nei Consigli Nullo E Nell'Armi La Vogliamo Noi Forse Far Qui Tutti Da Re Pazzo Fu Sempre Dei Molti Il Regno Un Sol Comandi E Quegli Cui Scettro E Legge Affide Il Dio Quei Solo Ne Sia Di Tutti Correttor Supremo Così L'impero Adoperando Ulisse Frena Le Turbe E Queste A Parlamento Dalle Navi Di Nuovo E Dalle Il Sol Tersite Di Gracchiar Non Si Resta E Fatto Molto Parlator Petulante Avea Costui Di Scurrili Indigeste Dicerie Pieno Il Cerebro E Fuor Di Tempo E Senza Un Ritegno Pudor Le Vomitava Contro I Re Tutti E Quanto A Destar Riso Infra Gli Achivi Gli Venia Sul Labbro Tanto Il Protervo Beffator Dicea Non Venne Troia Di Costui Più Brutto Ceffo Era Guercio E Zoppo E Di Contratta Gran Gobba Al Petto Aguzzo Il Capo E Sparso Di Raro Pelo Capità Il Nemico Del Pelide D'Ulisse E L'isolea Morde Rabbioso E Schiamazzando Allora Con La Stridula Voce Lacerava Anche Il Duce Supremo Agamennone Sì Che Tutti Di Sdegno E Di Corruccio Fremean Ma Il Triste Ognor Più Forti Alzava Le Rampogne E Gridava E Di Che Dunque Ti Lagni Atride Che Ti Manca Ai Pieni Di Bronzo I Padiglioni E Di Donzelle Delle Vinte Città Spoglie Prescelte Da Noi Date A Te Primero O Forse Pur Dauro Hai Fame E Qualche Teucro Aspetti Che Dili Uscito Te L'Orecchie Al Piede Prezzo Del Figlio Da Me Preso In Guerra Da Me Medesmo Da Qualc'altro Acheo O Cerchi Schiava Giovinetta A cui Mescolarti D'amore Alla Spartita E Via Che Assommi Imperador Non Lice Scandalo Farsi Dei Minori Ah Infami O A Chi Ven Una Che Facciamo Vela Una Volta E Qui Costui Si Lasci Qui Lui Solo A Smaltir La Sua Ricchezza Onde A Prova Conosca Se La Italia Buona O No Delle Nostre Armi Ed Anzi Non Vedemmo Pur Noi Questo Superbo Ad Achille Ad Un Guerrier Che Si L'Avanza Di Fortezza For Ronta E Dell'offeso Non Si Tiene Egli La Rapita Schiava Ma Se D'Achille Il Cor Di Generosa Vile Avampasse Un Indolente Vile Non Si Fosse Egli Pur Questo Saria Stato L'Estremo Dei Tue Torti Atride Così Contra Il Supremo Gamennone Impazziva Tersite Gli Fosso Pre Repente Il Figlio Di La Erte E Torvo Guatandolo Gridò Fine Alle Tue Faconde Ingiurie Ci Arla Tor Tersite E Tu Sendo Il Peggior Di Quanti A Troia Con Gli Atridi Passar Tu Audace Solo Non Dar Di Cozzo E Né Rimenarli Su Quella Lingua Con Villane A Ringhe Né Del Ritorno Timpacciar Che Il Fine Di Queste Cose Al Nostro Sguardo E Oscuro Ne Sappiam Se Felice O Sventurato Questo Ritorno Riuscirne Debba Ma Di Tu Contumeli Al Sommatride So Ben Iolo Perché Donato Il Vedi Di Molti Duni Dagli Achivi Eroi Perciò Ti Sbracci A Maledirlo Or Io Cosa Di Rotti Che Vedrai Compiuta Se Come Oggi Insanir Più Ti Ritrovo Caschimi Il Capo Dalle Spalle Detto Di Telemaco Il Padre Io Più Non Sia Mai Più Se Non T'afferro E Delle Vesti Tutto Nudo Da Quest'almo Con Sesso Non Ti Caccio Mal Con C'è Piangoloso Si Dicendo Le Terga Gli Percuote Con Lo Scettro E Le Spalle Si Contorce E Lagrima Di Rotto Il Manigoldo Dell'Aureo Scettro Al Tempestar Che Tutta Gli Fa La Schiena Rubicunda Condegli Di Dolor Macerato E Di Paura Sassise E Obliquo Riguardando Intorno Col Dosso Della Man Si Terse Il Pianto Rallegrò Quella Vista Ai Eccellenti E Di Guerra E Di Consiglio Ma Questa Volta Fra Gli Achei Per Dio Fè La Più Bella Delle Belle Imprese Frenando La Bagliar Di Questo Cane Di Leggiatore Che Si Che All'arrogante Passò La Frega Di Dar Morso Ai Regi Mentre Questo Dicean Le Vossi In Piedi E Con Lo Scettro Di Parlar Feceno Le Spugnatore Di Città Di Ulisse In Sembianza D'Araldo Accanto A Lui La Fiera Diva Dalle Luci Azzurre Silenzio A Tutti Impuse Onde Gli Estremi Del Parche I Primi Udirne Le Parole Potessero Ed Incorpesarne Il Senno Allora Il Saggio Di Principio Atride Questi Achivi Di Tevon Far Oggi Il Più Infamato Dei Mortali Han Posto Le Promesse In Aguisa Di Vedovelle Sospirar Li Senti E Avvicenda Plorar Per L'Odesio Di Riveder Le Patrie Mura E In Vero Tal Qui Si Pate Traversia Che Scusa Il Desiderio Dei Paterni Tetti Se A Navigante Da Vernal Procelle Impedito E Sbattuto In Marche Freme Pur Di Un Mese Crudella Lontananza Dalla Consorte Che Pensar Di Noi Che Già Vedemmo Del Nono Anno Il Giro Su Questo Lido Compatirme Forza Dunque Agli Achivi Se Amma Al Cuor Qui Stanno Ma Dopo Tanta Dimoranza E Turpe Voti Di Gloria Ritornare De Voi De Ancora Per Poco Tollerate Amici Tanto Indugiate Almen Che Si Conosca Se Vero Falso Profetò Calcante In Cuor Riposte Ne Teniam Noi Tutti Nauli De Raccolte Noi Ci Stavamo In Cerchio Ad Una Fonte Sacrificando Sui Devoti Altari Vittime Lette Ai Sempiterni All'ombra D'un Platano Al Cui Pien Nascea Di Pure Linfe Il Zampillo Un Gran Prodigio Apparve Subitamente Un Drago Di Sanguigni Macchie Spruzzato Le Cerule Eterga Orribile A Vedersi E Dallo Stesso Reddo Limpo Spedito Ecco Repente Sbucar Dal Limo Altare Tortuoso Al Platano Avvinghiarsi Avean Lornido In cima A Quello I Nati Tenerelli Di Passera Feconda Latitanti Sotto Le Sascose Divorata Coi Figli Anco La Madre Del Vorator Fe Il Dio Che Lo Mandava Nuovo Prodigio E Lo Converse In Sasso Stupidi E Muti Ne Lasciò Del Fatto La Meraviglia E A Noi Che Dell' Orrendo Portento Fra Gli Altari Intervenuto Incerti Ci Stavamo E Paventosi Calcante Profetò Chiomati Achivi Perché Muti Così Giovene Manda Nel Veduto Prodigio Un Tardo Segno Di Tardo Evento Ma D' Eterno Onore Nove Augelli Ingoiò L'Anguidivino Nov'anni A Troia Ingoierà La Guerra E La Città Nel Decimo Cadrà Così Disse Il Profeta Ed Eccomai Tutto Ad Empirsi Il Vaticinio Ordunque Perseverate Generosi Achei Restatevi Di Troia Al Giorno Estremo Levossi A questo Un Alto Grido A cui Le Navi Con Orribile Corispondean Grido L'udator Del Saggio Parlamento Durisse Ed Incalzando Quei Detti Il Vecchio Cavaliere Nestorre O Vergogna Dicea Sul Vostro Labbro Parole Intesi Di Fanciulli A Cui Nulla Cal Della Guerra Ove N' Andranno Giuramenti Le Promesse I Tanti Consigli Dei Più Saggi E Tanti Affanni Le Livagioni Degli Dèi La Fede Delle Congiunte Destre Dissipati Nandranno Col Fumo Dell'Altare A Kei Noi Contendiamo Di parole Indarno In Vane Induge Il Tempo Si Consuma Che Darsi Debba Salutar Riparo Tien Fermo Atride Il Tuo Coraggio E Fermo Sugli Akei Nelle Pugne Alza Lo Scettro Ed Improposte Che De Effetto Vote Cadranno Mai Sempre Marcir Lascia I Pochi Che Indisparte Consultano Se In Argo Redir Si Debba Pria Che Falsa O Vera Si Conosca Di Giove La Promessa Io Ti Fò Certo Che Il Saturnio Figlio Il Giorno Che Di Troia Alla Ruina Sciolse Gli Achivi Le Veloci Antenne Non Dubbio Cenno Di Favor Ne Fece Balenando A Diritta Alcun Non Sia Dunque Che Parli Del Tornarsi In Argo Se Prima In Braccio Di Troiana Sposa Non Vendica Delena Il Ratto E I Pianti Se Taluno Pur Va Che Voglia Forza Di Qua Partirsi Di Toccarsi Provi Il Suonaviglio E Troverà Primiero La Meritata Morte Tu Frattanto Priati Consiglio Con Te Stesso Sire Indico Gli Altri Ne Sprezzar L'Avviso Ch'io Ti Porgo Dividi Tuoi Guerrieri Per Curie Per Tribù Sì Che Avvicenda Si Por Gaeta Una Tribù Con L'altra L'Una Con L'altra Curia A Questa Guisa Obbedendo Agli Achei Ti Fia Palese Dei Capitani Ad Un Tempo E Dei Soldati Qualsiasi Il Prode Quale Il Vil Che Ognuno Con Emula Virtù Per Suo Fratello Combatterà Conoscerai Puranco Se Nome Avverso Codardia Dei Tuoi O Poca Darmi Maestria Ti Tolga Delle Dardagnie Mura La Conquista Saggio Vegliardo Gli Rispose Atride In Tutti Della Guerra I Parlamenti Nanzi A Tutti Tu Vai Piacesse A Giove A Minerva Piacesse Al Santo Apollo Che Altri Dieci Io M' A Vessi In Fra Gli Achei A Te Pari In Consiglio Ed Atterrata Cadria Bentosto La Città Troiana Ma Me Legio Cogiove In Altri Affanni Sommerse E In Cauto Mi Sospinse In Vanegare E Contese Di Parole Avemmo Granlite Achille Dio D'Una Fanciulla Ed Io Fui Primo All'Ira Ma Se Fia Che In Amistà Si Torni Un Sol Momento Non Tarderà Copioso Alimento Ognun Governi Corridor Veloci E Diligente Visiti Il Cocchio E Mediti Il Conflitto Onde Questo Si A Giorno Di Battaglia Tutto E Di Sangue Senza Posa Alcuna Finchè La Notte Non Estingua Lire Dei Combattenti Di Guerrier Sudore Bagnerassi La Soga Dello Scudo Sui Caldi Petti Verrà Manco Il Pugno Sovra Il Calce Dell'Asta Ed Estriere Molli Trarranno Il Cocchio Con Infranta Lena Qualunque Io Poscia Scorgerò Che Lungi Dalla Pugna Si Resti Appole Navine Ghittoso Non Fia Chi Salvo Il Mandi Dalla Fame Dei Cani E Degli Augelli Così Disse E Al Finir Di Sue Parole Mandargli A Chibi Un Altissimo Grido Somigliante Al Mugir Donda Spezzata All'Alto Lido Ove Il Soffiar La Caccia Di Furioso Noto Incontro Ai Fianchi Di Prominente Scoglio Flagellato Da Tutti I Venti E Da Perpetue Spume Si Levar Frettolosi Si Dispersero Per Le Navi Destar Per Tutto Il Lido Globi Di Fumo Ed I Bandir Le Mense Chi A Questo Dio Sacrifica Chi A Quello Al Suo Ciascun Si Raccomanda E Il Prega Di Camparlo Da Morte Nella Pugna Ma Il Re Dei Prodi Agamennone Un Pingue Toro Quinquenne Al Più Possente Nume Sacrifica E Convita I Più Prestanti Nestore Primamente A I Domeneo Quindi Entrambi Gli Aiaci E Di Tideo L'Inclito Figlio E Sesto Il Divo Ulisse Spontaneo Venne Menelao Cui Noto Era Il Travaglio Del Fratello E Questi Ferdi Se Stessi Una Corona Intorno Alla Vittima E Preso Il Salso Farro Nel Mezzo Agamennone Orando Disse Glorioso De Nembia Donatore Massimo Giove Abitator Dell'Etra Pria Che Il Sole Tramonti E L'aria Imbruni Fa Che Fumanti Al Suol Di Priamo I Oggetti Gli Alti Palagi E Dostil Fiamma Avampi Le Regge Porte Fa Che La Mia Lancia Squarci Lo Sbergo Del Lettore O Petto E Che D'intorno A Lui Molti Suoi Fidi Boccondi Stesi Mordano La Polve Disse E Il Nome L'Olocausto Accolse Ma Non Il Voto E A Lui Più Lutto Ancora Preparando Venia Finito Il Prego E Sparso Il Farro Ed Incorvato All'Ara Della Vittima Il Collo La Scannaro La Disquoiaro Ne Squartar Le Cosce Le Rivestir Di Doppio Zirbo E Sopra Poservi Crudi Brani Indi La Fiamma D'aride Schegge Alimentando A Quella Cocina Gli Entragni Nello Spiedo Infissi Adusti I Fianchi E Fatto Delle Sacre Viscere Il Saggio Lo Restante In Pezzi Negli Schidon Confissero Ed Acconciamente Arrostito Ne Levaro Il Tutto Finita L'opera Apparecchiare Le Mense E A Suo Talento Vivando Ciascuno Di Cibo Sazzi E Di Bevanda Prese A Così Dire Il Cavaliere Nestorre Re Delle Genti Glorioso Atride Agamennon Si Tolga Ogni Dimora L'Impresa Che Impugno Il Dio Ne Pone Tegli Araldi La Voce Alla Rassegna Chiami Sul Lido I Loricati Achei E Noi Scorriam Le Raccolte Squadre E Di Marte Destiam L'Ira E Il Desio Assentì Pronto Il Sire E Dal Suo Cenno L'acuto Grido Degli Araldi Diede Della Pugna Agli Achivi Il Fiero Invito Corsero Quelli Frettolosi E I Regidi Giove Alunni Che Seguian La Tride Li Trava Minerva In Mezzo E Le Splendea Sul Petto Incorrotta Immortal La Preziosa Egida Da Cui Cento Eran Sospese Frange Con Teste Di Finissimo Oro E Valea Cento Tauri Ogni Gherone In Quest'arme La Diva Folgorando Concitava Gli Achivi Ed Accendea L'ardirne I Petti E Li Facea Gagliardi Appugnar Fieramente E Senza Posa Allor La Guerra Si Fedolce Al Core Più Che Il Volger Le Vele Al Patrio Nido Siccome Quando La Vorace Vampa Sulla Montagna Una Gran Selva Incende Sorge Splendor Che Lungi Si Propaga Così Al Marciar Delle Falangi Achive Mandan L'armi Un Chiaror Che Tutto Intorno Di Tremoli Baleni Il Cielo Infiamma E Qual Doche O Di Gru Volanti Eserciti O Verdi Cigni Che Snodati Il Tenue Collo Vandasio Nei Beverdi Appascer Lungo Il Caistro E Vagolando Esultano Sulle Argue Ale E Nel Calarsi Incalzano Con Tale Un Rombo Che Ne Suona Il Prato Così Le Gent Achee Da Navi E Tende Si Diffondono In Frotte Alla Pianura Del Divino Scamandro E In Aprile Nella Capanna Quando Di Latte Sgorgano Le Secchie Chi Contar Degli Achei Desia Le Torme Anelanti Dei Teocri Alla Rovina Ma Qual Dei Caprai La Maestria Nel Divider Le Greggie Allor Che Il Pasco Le Confonde Le Mesce A Questa Guisa In Ordinate Squadre I Capitani Schieravano Gli Achivi Alla Battaglia Agamennon Qual Tauro Era Nel Mezzo Che Nobile Sovrana Alza La Fronte Soprattutto L'Armento E Lo Conduce E Tal Frattanti Eroi Giove Gli Infonde Garbo E Maestà Che Marte Al Cinto Nettuno Al Petto E Il Folgorante Stesso Negli Sguardi Somiglia E Nella Testa Muse Dell' Alto Limpo Abitatrici Or Voi Ne Dite Che Voi Tutte Udive Riguardate Le Cose Le Sapete A Noi Nessuna E Conta E Ne Sussurra Di Fuggitiva Fama Un'aura Appena Dite Voi Degli Achivi Condottieri Della Turba Infinita Io Ne Parole Farò Nel Nome Che Bastanti A Questo Non Dieci Lingue Mi Saria Né Dieci Bocche Né Voce Pur Di Ferre O Petto Di Tutta L'oste Adilio Navigata Anni Arcesilao Leito E Peneleo E Proteno Re Clonio E Traean Secodiri Ai Coloni E Daulide Petrosa Con Quei Di Scheno E Scolo E Quei Dell'erta E Teono E Di Tespia E Quei Che Manda La Spaziosa Micalesso E Grea E Quei Che Darma La Contrada E Duca Ed Ilesio Ed Eritre Ed Leone E Peteone Ed Ila Seguono I Prodi Della Ben Costrutta Medeone E Di Cope E Gli Abitanti Deutresi E Tisbe Di Colombe Altrice Di Coronea Viandopo E Dell'Erbosa Aliardo E Di Glisse E Di Platea E Di Potebe Dalle Salde Mura Una Gran Torma Ed Altri Abbandonaro Le Sacrate Nettuno Inclite Selve Don Chesto E Darne I Mappinosi Colli Altri Il Pian Di Midea Altri Di Nisa Gli Almi Boschetti E Gli Ultimi Confini D'Antedone Di Questi Erano Cinquanta Le Navi E Ognuna Cento Prodi E Venti Fior Di Beozia Gioventù Portava Dell'Orcomeno Minieo Gli Eletti Misti A Quei Da Spledone Anno All'Orducia Scalafo E Almeno Ambo Di Marte E Gregia Prole Nei Erano Di Questi Trenta Le Navi Che Schierarsi Al Lido Regge La Squadra Dei Focenzi Il Cenno Di Schedio Ed Epistrofo Incliti Figli Del Generoso Naubolide I Fito Invia Questi Guerrier La Discoscesa Balza Di Pito E Ciparisso E Crissa Gentil Paese E Daulide Panope Tanemoria E Di Ampoli Vanse Con Gli Abitatori E Quei Che Del Cefiso Beon L'Onde Sacre E Quei Che Dillilea Domano I Giochi Alle Cefisi E Fonti Son Quaranta Le Prore Almar Fidate Da Questi Prodi E Tutte In Ordinanza Dei Beozzi Disposte Al Mancolato Di Locride Guidavi Valorosi Agli Acido I Leo Veloce Al Corso Di Tutta La Persona Egli Egli Minore Del Telamonio Né Degoni Deletti E Quei Di Bessa E Quei Che I Colti Della Mena Ogei Di Scarfe Lasciar Misti Di Tarfa E Duri Agresti E Quei Di Tronio A Cui Il Boagrio Torrente I Campi Allaga Venti E Venti Il Seguian Preste Carene Della Locrese Gioventù Venuta Di Là Dai Fini Della Sacra E Obea Ma Gli Incolide Obea Gli Arditi Abanti E Retriensi Calcidensi E Quelli Della Prica Vitifera Istiea E Di Cerinto E Inuna I Marinari E Montanari Dell'Alpestre Dio E Quei Di Stire E Caristo Anduce Il Bellicoso E Le Fenor Figliuolo Di Calcodonte E Sir Dei Prodi Abanti Snellissimi Di Pied Portan Costoro Fiocchi Di Chiome Sulla Nuca Egregi Combattitori A Maraviglia Asperti Nell'abbassar La Lancia E Sul Nemico Petto Smagliati Fracassar Gli Usberghi E Quaranta Di Questi Eran Le Vele Della Splendida Atene Eccogli Eroi Popolo Del Magnanimo Aire Teo Cui L'alma Terra Partorì Nudrillo Ed In Atene Il Collocò Minerva Alla Sant'ombra Dei Suoi Pingui Altari Ove Scienza Di Squadronar Cavalli E Fanti Il Solo Nestor Le Guaglia Perché Danni Il Vince Cinquanta Navi A Secco Unirsi A Queste Sei Altre Sei Di Salamina Uscite Al Telamonio Aiace Obedenti Seguì All'eletta Dei Guerrier Cui Dargo Mandava La Pianura E La Superba Dardo Emura Tirinto E Le Di Cupo Golfo Custodi Ermione Ed Asine Con Messi Di Tre Zene Della Lieta Di Pampi Nepidauro E De Ione Venia La Squadra E Dopo Questa Un Fiero Di Giovani Drappello Che Degina Lasciò Gli Scoglie Di Masete A Questi Tre Sono I Duci Il Marzio Di Omede Stenelo Dell'altero Capaneo Di Letta Prole E Il Somigliante A Nume Urialo Figliuol Di Mecisteo Talaionide Ma Del Corpo Tutto Condottiero Supremo E Di Omede E Sono Tanta Di Costor Le Antenne Ma Ben Cento Sono Quelle A Qui Comanda Il Regnatore Agamennone Atride Sua Seguace È La Gente Che Gli Invia La Regale Micene E L'Opulenta Corinto E Quella Della Ben Construtta Cleone E Quella Che Dornè Discende Dalla Mena A Retirea Prode E Tutta Intorno Delice La Campagna Impoverirsi D'Abitatori E Questa Truppa È Fiore Di Gagliardie E La Più Di Quante Allora Schierarsi In Campo D'Armeri Lucenti Iva Il Duce Vestito Ed Esultava In Suo Segreto Del Vedersi Il Primo Frattanti E E Veramente E E Era Il Maggior Di Quei Regi E Conduceve Il Maggior Nerbo Delle Forze Achive Il Concavo Di Balza Incoronato Alla Ceremonio Suol Sparta E Brisee E Farie Messa Di Colombe Altrice E Augie La Lieta E La Miclea Contrada Etile Ed Elo Al Mar Giacente E La Queste Tutte Spedir Sovra Sessanta Prore I Lors Figli E Menelao Li Guida Ai Tante Guerriere Disgiunta E Tiene Dalla Fraterna La Sua Schiera E Forte Del Suo Proprio Valor La Sprona All'armi Di Vindicar Sui Tecri Impaziente L'onta Il Sospir Della Rapita Elena Di Novanta Navigli Capitano Veniva Il Veglio Cavalier Nestorre Di Pilo E Guida E Della Prica Re Negli Abitanti E Di Trio Guado Dalfeo E Della Ben Fondata Epi Con Quelli A Cui Ciparissente Anfigenia Sono Stanza Epteleo Edelo Edorio Dorio famosa Per L'acerbo Scontro Che Col Traggio Tamiri Ebber Le Muse Il Giorno Che De Calia E Dagli Alberghi Delle Caliese Eurito E Fe A Ritorno Millantava Costui Che Vinti Avria Al Paragon Del Canto Anco Le Muse Le Muse Figlie Delle Gio Cogiove Adirate Le Dive Al Burbanzoso Tolser La Luce E Il Dolce Canto E L'Arte Delle Corde Di Lette Animatrice Seguia L'Arca Deschiera Dalle Falde Del Cillene Discesa E Dai Contorni Del Tumulo Depito E Sperta Gente Nel Ferir Da Vicino Uscia Con Essa Di Campestri Garzoni Una Caterva Che Del Feneo Li Paschi E Il Percorso L'Orcomeno Lasciar Veran Di Ripe Di Strazia I Coloni E Di Tegea E Quei De Nispe Tempestosa E Quelli Cui Della Mena Mantinea Nutrisce L'Opima Gleba E La Stimfalia Valle E La Parrasia Selva Avean Costoro Spiegate Al Vento Di Cinquanta E Dieci Navi Le Vele Che Avvarcar Le Negre Onde L'Ordiello Stesso Regia Tride Agamennone Però Che Gli Studi Marinareschi Dell'Arcade Non Cale Intrepidi Nell'Arme Sperti Petti Iva Carca Ciascuna E La Regia Danceo Figliuolo Il Regia Agapenorre La Squadra Che Consegue E Si Divide Quadri Partita A Quattro Duci E Ognuno A Dieci Navi Accenna Le Montaro Molti E Valorosi E Gli Abitanti Di Buprasio Del Sacro Eleo Paese E Di Tutto Il Terren Che Tra Il Confine Di Mirsino Ed Irmino Si Racchiude E Tra L'Olenia Rupe E L'Erto Alisio Dic Teato Figliuoli Illustri Anfimaco Guida Il Primo Squadron Talpio Il Secondo Egregio Seme Dell'Eurito Attoride Di Ore Il Terzo Generosa Prole Da Marinceo Del Quarto E Correttore Il Simigliante A Nume Polisseno Germe Della Ogeia De Agastene Ai Forti Di Dulicchio E Delle Sacre Echina Di Solette Che Rimpetto Alle Contrade Le Rompon L'Opposto Pelago A Questi E Condottier Megete Di Sembiante Guerriere Pari Aggradivo Il Generò Fileo Diletto A Giove Buon Cavalier Che Dai Paterni Un Giorno Odis Ospinto Alla Dulicchia Terra Calpestre Di Nerito Ombroso Di Crocilea Di Samo E Di Zacinto E Dell' Aspre Gelipe E Dell' Opposto Continente Di Tutti E Duce Ulisse Vero Senno Di Giove E Lo Seguieno Dodici Navi Di Vermiglio Pinte E Spinge In Mar Quaranta Il Capitano Degli Etoli Toante A Cui Fu Padre Andremone E Trae A Sego Le Torne Di Pleurone Doleno E Dipilene Quelle Dell' Aspra Calidone E Quelle Di Calcide E Raccolta Era In Toante Degli Etoli La Somma Signoria Da Che La Parca E Figli Ebbe Percosso Del Magnanimo Eneo Posto Col Biondo Meleagro Infelice E Pur Sotterra Il Gran Mastro Di Lancia I Domeneo Guida I Cretesi Che Di Gnosso Usciro Di Capitator Di Creta Che Di Cento Città Portagirlanda Di Questi Tutti I Domeneo Divide Col Marzio Merion La Gloriosa Capitananza E Ottanta Navi Anseco Nove Da Rodine Varar Gli Alteri Rodiani Per L'isola Partiti In Triplice Tribù L'Indo I Aliso E Il Biancheggiante Di Terren Camiro L'Era Clide Telepolemo E L'Orduce Grande Robusto Battagliar Che Alforte Ercole Un Giorno Astiochea Produsse Qui De Fire E Dal Fiume Selleente Seco Addusse L'eroe Poiché Distrutto Vebbe Molte Cittadi E Molta Insieme Gioventù Generosa Entro I Paterni Fidi Alberghi Tlepolemo Cresciuto Di Subitaneo Colpo A Morte Mise Licinio Al Padre Avuncolo Di Letto E Canuto Guerrier Ratto Costrusse Alquante Navi L'Uccisore E Accolti Molti Compagni Si Fuggì Per L'Onde L'Ira Vitando Ed Il Minacciar Degli Altri Figli E Nipoti Dell'Hercule O Seme Dopo Error Molti Estenti Fuggitivi Toccardi Rodi Lido E Qui Divisi Tutti In Lago Il Più Bell Dopo Il Pelide Beltà Perfetta Ma Un Imbelle Egli Era E Turba Lo Seguì A Di Pochi Oscuri Quei Che Tenean Isiro E Caso E Crapato E Co Seggio D'Euripilo E Le Prode Dell'isole Calidne Il Cenno Regge D'Antifo E Di Filippo Ambo Figliuoli Di Tessalo Eraclide E Trentanavi Aravano A Costor Londa Marina Ditene Adesso Dive I Valorosi Dalo E D'Alope Del Pelas Gicargo E Di Trachine Né Diftia Né Dellade Di Bellissime Donne Educatrice Gli Eroi Tacete Mirmidon Chiamati Ed Elenie D'Achei Sopra Cinquanta Prore A Costoro E Capitano Achille Ma Di Guerra In Quei Cor Tace Il Pensiero Che E Più Non Hanno Chi Bella Di Chiome Alma Fanciulla Che In Lirnesso Isavea Con Molto Affanno Conquistata Per Mezzo Alla Ruina Di Lirnesso E Di Tebe A Morte Spinti Dal Bellicoso Eveno Ambo I Figliuoli Epistrofo E Minete Per Costei Languia Nell'Ozio Il Mesto Eroe Ma Il Giorno Del Suo Destarsi All'Armi Era Vicino Quei Che Filace La Fiorita Mentre Che Visse Il Marzial Protesilao Ma Lui La Negra Terra Allor Chiudea Nel Seno E La Moglie In Filace Derelitta Le Belle Gote Lacerava E Tutta Vedova Del Suore Piangea La Casa Primo E I Balsossi Dalle Navi E Primo Trafitto Cadde Dal Dardanio Ferro Ma Senza Duce Non Restò Sua Schiera Che Podarce Or La Guida Esimio Figlio Del Filacide Ificlo Che Dipingui La Nose Torne Avea Molta Ricchezza Del Magnanimo Ucciso Era Podarce Minor Germano Ma Perché Quel Grande Non Pur Danni Il Vincea Ma Di Prodezza L'Egregio Estinto Duce Era Pur Sempre Di Sua Schiera Il Desio Di Questa Squadra Son Quaranta Le Navi In Ordinanza Gli Abitatori Di Fere Appoi Il Bebeo Stagno E Quelli Di Bebe Di Glafira E Dell'Alta Iaolco Avean Salpato Con Undici Navigli E Omelo E Duce Germe Caro D'Admeto E La Divina Infra Le Donne Alcesti Il Partorio Delle Figlie Di Pelia La Più Bella Di Metone Taumacia E Melivea E Dell' Aspra Olizone Era Venuto Con Sette Prore Un Fier Drappello Pasmi Oragiace Nella Sacra Lenno Ove Da Tetra Di Pestì Ferangue Piaga Offeso Gli Achei L'Abandonaro Ma Dell'Afflitto Eroi Gli Ingrati Argivi Ricorderansi E In Breve Intanto Il Fido Suo Stuol Si Strugge Del Desio Di Lui Ma Non Va Senza Duce Lo Governa Medon Cui Spurio Figlio Ad Oileo E Versor Di Città Rena Produsse Que poi Che Tricche La Scoscesa I Tome De Cali Atenean Seggio De Urito An Capitani De Scolapio E Figli Della Paterna Medicarte Entrambi Sperti Assai Podalirio E Macaune Fan Trenta Navi Di Costor La Schiera Ormenio Asterio E Lipere Fontane E Del Titano Le Candenti Cime L'Or Pro Di Mandar Sotto Il I Figli Procedono Soggetti Al Fermo E Forte Polipete Figliuol Di Pirito Del Sempiterno Giove Inclito Seme E Generò La Pirito L'illustre Ippodamia Quel Dì Che Dei Bi Membri Irti Centauri E Fe L'alta Vendetta E Li Cacciò Dal Pedio E Agli Eticesi Li Confinò Né Sole Polipete Ma Se Que Le Teo Marzio Germoglio Del Cenide Magnanimo Corone E Questa È Squadra Di Quaranta Antenne Venti Da Cifo E Due Guneone Guida De Nienio Nerose Di Perebi Franchi Soldati E Di Color Che Intorno Alla Fredda Dodona Avean La Stanza E Di Quelli Che Solcano Gli Ameni Campi Cui L'onda Titaresi E Irriga Rivo Gentil Che Nel Peneo Devolve Le Sue Bellacque Ne Però Le Mesce Con Gli Argenti Penei Ma Vi Galleggia Come Liquida Oliva Che Distige Giuramento Tremendo Egli Arruscello Ultimo Vien Di Tentedrone Il Figlio Il Veloce Protò Duce Ai Magneti Dal Bel Peneo Mandati E Dal Frondoso Pelio Il Seguian Quarantanavi E Questi For Della Chiva Armata I Capitani Dimmi Or Musa Chi Fosse Il Più Valente Di Tanti Duce Dei Cavalli Insieme Che Gli Atridi Seguira Prestanti Assai Eran Le Ferezia Di Puledre Che Omelo Maneggiava Agili Arratte Come Penna D'augello Ambe D'un Pelo D'età Pari E Di Dosso A Dritto Filo Il Vibrator Del Curvo Arco D'argento Febo Educolle Nei Pieri Prati E Portavan Di Marte La Paura Nelle Battaglie Degli Eroi Primiero Era La Iace Telamonio Mentre Perseverò Nell'ira Il Grande Achille E Più Forte Di Tutti E Innanzi A Tutti Ivan Di Pregio I Corridor Portanti L'incomparabile Tessalo Ma Questi Nelle Ricurve Navi Si Giacea In Operoso E Sempre Spirante Ira Contro La Tride Agamennone Intanto Lunghesso Il Mare Al Disco All'asta All'arco I Suoi Guerrieri Si Prendean Di Letto Oziosi Cavalli Appoi L'or Cocchi Pasceano L'apio Paludoso E Il Loto E I Cocchi Si Giacean Coperti E Muti Nelle Tende Dei Duci E I Duci Stessi Del Bellicoso Eroe Desiderosi Givan Pel Campo Vagabondi E Inerti Muovean Le Schiere Intanto In Viste E Guali Ad Un Mar Di Foco Inondator Che Tutta Divorasse La Terra E Dalla Pesta Dei Trascorrenti Piedi Il Suol Sudì A Rimbombar Come Quando Il Fulminante Irato Giove In Arime Flagella Duro Letto Attifeo Siccome Grido Così Dei Passi Al Suon Gemea La Terra Mentre Il Campo Traversano Veloci Gli Achei Col Becchi Congregati Tutti Nei Regali Vestiboli Mischiossi Tra Llor La Diva Di Polite Assunta L'apparenza E La Voce Era Polite Di Primo Un Figlio Che Del Pie Fidando Nella Prestezza Stavasi Dei Teocri Esploratore Al Momento In Cima Dell'Antico Esieta E Vispiava Degli Achivi La Mossa In Queste Forme Trasse Innanzi La Diva E Al Re Conversa Padre Disse Che Fai Sempre A Te Piace Il Molto Sermonar Come Nei Giorni Della Pace Ne Pensi Alla Ruina Che Ne Sovrasta Molte Pugne Io Vidi Ma Tali E Tante Non Vidio Già Mai Ordinate Falangi Numerose Al Pari Delle Foglie Della Rene Procedono Nel Campo A Dar Battaglia Sotto Troia Tu Dunque Primamente Ognuno Dei Lorduci Si Ponga Alla Lortesta E Tutti In Punto Di Pugnarli Mitta Conobbe Torre E Della Dea La Voce E Di Subito Sciolse Il Parlamento Corresi All'armi Si Spalancano Tutte Le Porte E Folti Sboccano In Tumulto Fanti E Cavalli Alla Città Rimpetto Solitario Nel Piano Ergesi Un Colle A Cui Si Scende D'Ogni Parte È Detto Dai Mortai Batiea Dagli Immortali Tomba Della Gilissima Mirinna Ivi Teucri Schierarsi E Collegati Capitan De Troiani E Il Grande Torre De Celso E Metto Agitator Lo Segue De Più Forti Guerrier Schiere Infinita Collaste Impugno Di Ferir Bramuse Ai Dardani Comanda Il Valoroso Figliuol D'Anchise Enea Cui La Tutte Guise Di Battaglia Esperti Quei Che Dell'Ida Le Radici Estreme Hanno Stanza In Zelea Ricchi Troiani La Profonda Beventi Acqua Dasepo Pandaro Guida Licaonio Figlio Cui Feddono Dell'Arco Apollo I Stesso Della Città D'Apesio E Da Drastea Di Pitea La Gente Dell'Eccelsa Ferea Montagna Anduci Adrasto Edanfio Corazzato Di Lino Ambo Rampolli All'omicida Guerra Ma I Figli Non Lo Dir Che Nero A Morirli Tra E Ha Fatto Crudele Mandar Per Cote Prazio E Sesto E Abido E La Nobile Arisba I Lor Guerrieri Ed Asio Li Conduce Asio Figliuolo D'Irtaco E Prence Che Da Risba Venne Da Fervi Di Portato Alti Cavalli Alla Riviera Sellentea Nudriti Dalla Pingue Piroi Traci Conducian Quanti Ne Serra Lestuoso E Lespunto Ed I Ciconi Del Giavellotto Vibratori E Ofemo Del Ceade Trezeno Alto Nipote Poi Pirecme I Peoni A Cui Sul Tergo Suonan Gli Archi Ricurvi E Gli Sperisce La Rimota Amidone E Lassio Fiume Di Larga Correntia Lassio Di Cui Non Si Spande Nei Campi Onda Più Bella Dall'eneto Paese Ove La Razza Dell'Indomite Mule Conducea Da Pileme Nell'animoso Petto I Paflagoni Di Citoro E Sesamo E Di Splendide Case Abitatori Lungo Le Parca Sotto L'asta E Cadde Del Pelide Quel Dì Che Di Nemica Strage Vermiglio Lo Scamandro E Fece Forci Ad Ascanio Dei Forme Al Campo Della Scania Traean Le Frigie Torme Di Commetter Battaglia Impazienti Di Pilemene I Figli Antifo E Mesle Ad Agigea Palude Partoriti Ai Meoni Randuci A Quelli Ancora Che Alla Falda Del Altmolo E Ber La Vita Quindi I Cari Di Barbara Favella Di Mileto Abitanti E Del Frondoso Monte Deftiri E Del Meandrio Fiume E Dell'erte Di Micale Pendici Anfimaca Costor Con Naste Impera Figli Di Nomion Naste Un Prudente Anfimaco Un Insano I Va Alla Pugna Carco D'oro Costui Come Fanciulla Stolto Che Loro Allontanar Non Seppe La Tramorte Che Il Giunse Allo Scamandro Ivi Il Ferro Achilleo Lo Stese E Loro Preda Del Forte Vincitor Rimase Venian Di Licia Al Fine E Dai Remoti Gorghi Del Xanto Ilici E Li Guidava L'incolpabile Glauco E Il Sarpedonte Libro Terzo Poiché Sotto I Lorduci Ambo Schierati Gli Eserciti Sifur Mosse Il Troiano Come Squadron Delle Gru Quando Del Verno Fuggendo I Nebbi L'Ocean Sorvola Con Acuti Clangori E Guerra E Morte Porta Al Popol Pigmeo Ma Taciturni Ispiranti Valor Marciano Gli Achivi Pronti A Recarsi Di Concerto A Ita Come Talor Del Monto In Sulla Cima Di Scirocco Il Soffiar Spande La Nebbia Al Pastore Odiosa All Ladro Cara Più Che Tiro Di Pietra A Questa Guisa Si Destava Di Polve Una Procella Sotto Il Pie De Guerrieri Che Veloci L'Aperto Campo Trascorrean Venuti Di Poco Spazio L'un Dell'altro Affronta Gli Eserciti Nemici Ecco Alessandro Nelle Prime Apparir File Troiane Bello Come Un Bel Dio Portava Indosso Una Pelle Di Pardo Ed Il Ricurvo Arco E La Lunghi Passi E Quale Il Corsa Allegra Di Lion Che Visto Un Cervo Di Gran Corpo Capriolo Spinto Da Fame A Divorarlo Intende E L'attrar Dei Molossi E Degli Audaci Villan Robusti Il Minacciar Non Cura Tale Alla Vista Del Troian Leggiadro Esultò Menelao Piena Sperando Far Sopra Il Traditor La Sua Vendetta Balza Armato Dal Foresta Orrido Ser Risalta Indietro E Per La Balza Fugge Di Paura Tremante E Bianco Inviso Tal Fra Le Schiere Dei Superbi Teucri L'ira Temendo Del Figliuol D'Atreo L'avvenente Codardo Retrocesse Ettore Il Vide E Con Ripiglio Acerbo Gli Fu Sopra Gridando Hai Sciagurato Hai Profumato Seduttor Di Donne Vile Del Pari Che Leggiadro O Mai Mai Non Fossi Tu Nato O Morto Fossi Anzich' Esser Marito Che Tal Fora Certo Il Mio Voto E Per Te Stesso Il Meglio Più Che Carco D'Infania Il Mostro A Dito Odile Risa Dei Chiomati A Che Che Al Garbo Dell' Aspetto Un Valoroso Ti Suspicar Da Prima E Or Sanna Prova Che Vile Fiacca In Un Bel Corpo Hai L'Alma E Vigliacco Qual Sei Tu Il Mar Varcasti Con Eletti Compagni E Visitando Straniere Gent Tu Dall'apia Terra Donna D'alta Beltà Moglie D'eroi Rapir Potesti E Il Padre Troia E Tutti Cacciar Nelle Sciagure Gli Nemici Farti Bersaglio Ed Infamare Te Stesso Perché Fuggi Perché Dimene La O Non Attendi Terea Né Il Vago Aspetto Nella Molle Chioma Quando Cadrai Riverso Nella Polve A Fosser Meno Paurosi Teocri Che Tu Andresti Già Premio Al Malfatto D'un Guarnello Di Sassi Di Vestito Ed Il Vago Ar Rincontro Ettore Il Veggo Ha Ragione Mi Rampogni Ed Io Te Scuso Ma Quel Duro Tuo Cor Scure Somiglia Che Bent Di Ciprigna I Doni Che Qualunque Pursia Gradito E Bello Sempre Il Dono D'un Dio Né Il Conseguirlo È Nel Nostro Volere Forse Taggrada Chi Scenda Duellar Fa Che La Che Squadre Le Teocre Segan Si Tranquille E Men Nel Mezzo E Menelao Mettete Delen Armati A Terminar La Lite E Di Tutto Il Tesor Di Che Le È Di Troia Abiterete L'Almaterra Securi E Quelli In Argo Faran Ritorno E Nella Caia In Braccio Alle Vaghe Lordonne A Questo Dire Brillò Di Gioia E Torre Ed Elevando L'asta Brandita E Procedendo In Mezzo Di Sostarsi Feccenno Alle Sue Schiere Tutte Feralto Ma Gli Infesti Achei Assaittarsi Diero Alla Sua Mira E Dardi E Sassi Infin Che Forte Alzando La Voce Agamennon Cessate E Grida Cessate Argivi Non Vibrate Achei Che Gli Parche Parlarne Il Bellicoso Ettore Brami Riverenti Tutti Cessar Le Offese E Si Fur Queti Allora Fra Questo Campo E Quello Ettore Si Disse Troiani Achivi Dal Lo Assolo Col Bellicoso Menelao Decisa Ad Elena La Querela E Inundi Quanta Ricchezza Le Pertiene Quegli Dei Due Che Rimarrassi Vincitor Si Prenda La Bella Donna E In Sua Magion La Duca Col Tutto Che Possiede E Sia Tra Noi Con Saldi Patti La Vista Giurata Disse E Tutti A Mutir Ma Non Già Muto Si Restò Menelao Che Doloroso Mepur Gridava Me Mepure Udite Che Il Primo Offeso Mi Son Io Fra I Greci Bramo Io Pur Di Finita E Fra I Troiani Questa Lite Una Volta E Le Sofferte Molte Sventure Per La Mia Ragione Per L'Oltraggio D'Alessandro Or Quello Perisca Di Noi Due Che Dalla Parca È Dannato A Perire E Voi Con Pace Vi Separate Una Negragna Dunque Svenate O Teocri All'Alma Terra E Un Agno Di Bianco Pelo Al Sole Un Terzo A Giove Offrirassi Da Noi Ma Venga Allara La Maestà Di Priamo E La Pace Giuri Egli Stesso Sulle Sacre Fibre E Sper Giuri Per Prova E Senza Fede Io Conosco I Suoi Figli Onde Protervo Nessun Di Giove I Giuramenti In Franga In Costante Comaura E Per Natura Dei Giovani Il Pensier Ma Dove Il Senno Interviene I Canuti A Cui Presenti Sono Le Passate E Le Future Cose I Vi Felice D'ambe Parti Il Fine Si Disse E Rallegrò Teucri E D'Achei La Dolce Speme Di Finir La Guerra Schieraro I Cocchi E Ne Smontar De Due Banditori A Trarne I Sacri Agnelli E A Chiamar Ratti Il Padre Ettore In Via In Via Del Pari Il Regio Agamennone Alle Navi Taltibio Onde La Terza Ostia Naduca E Obediente I Corse Scese Intanto Dal Cielo Ambasciatrice Iria D'Elena Dalle Bianche Braccia Della Cognata Laodice Assunto Il Sembiante Gentil Di Laodice Che Pregiato Del Prence Licaone Di Antenore Figliuolo Era Consorte E Tra Le Figlie Priame Tenuta La Più Vaga Trovò La Che Tessea Doppia Trama Una Splendente E Larga Tela E Su Quella Istoriando Andava Le Fatiche Che Molte A Sua Cagione Soffriano I Teocri E I Loricati A Che La Diva Innanzi Le Si Fece E Disse Sorgi Sposa Diletta A Vedervieni Dei Troiani E Dei Greci Un Ammirando Spettacolo Improvviso Essi Che Dianzi Di Sangue Ingordi Lagrimosa Guerra Si Fea Nel Campo Or Fatto Antregua E Queti Seggonsi E Curvi Sugli Scudi In Mezzo Alle Lunghe L'Or Picche Al Dolce Desio Del Primiero Marito E Della Patria E Dei Parenti Ondella In Bianco Velo Prestamente Ravolta E Di Segrete Tenere Stille Ruggiadosa Il Ciglio Della Stanza Nusciva E Non Già Sola Ma Due Donzelle La Seguìan Climene Per Grandocchi Lodata E Di Pitteo Etra La Figlia Delle Porte Sce Giun Sertosto Alla Torre Ove Seduto Priamo Si Stava E Con Lui Lampo Eclizio Pantò Timete I Cetaone E I Due Spegli Di Senno O Calegonte Antenore Del Popol Signori Che Dell'armi Per Vecchiezza Deposta Avean L'affanno Ma Tutti Egregi Dicitor Sembianti Alle Cicade Che Agli Arbusti Appese Del Largoto L'or Canto Empion La Selva Come Vide Venire Alla L'or Volta La Bellissima Donna E Vecchion Gravi Alla Torre Seduti Con Sommessa Voce Tra Loro Venian Dicendo In Vero Biasimari Teucrine E Gli Achei Si Dennon Se Per Coste Si Diotorne Dure Sopportano Fatiche Essa L'aspetto Veracemente E Dea Ma Tale Ancora Via Per Marsene Torni E Il Nostro Danno Più Non Si Resti Né Dei Nostri Figli Dissero E Il Regge La Chiamò Per Nome Vieni Elena Vien Qua Figlia Diletta Siedimi Accanto E Mira Il Tuo Primiero Sposo E I Congiunti E I Cari Amici Alcuna Non Hai Colpa Tu Meco Ma Gli Dei Che Contrami Destarle Lagrimose Arme Dei Greci Ordrizza Il Guardo E Dimmi Chi Sia Quel Grande Maestoso Acheo Di Si Bel Portamento Altri L'Avanza Ben Di Statura Ma Non Vidi Al Mondo Maggiore De Corone Mortale Io Mai Degno Di Tanta Riverenza In Vista Re Lo Dice L'aspetto E La Più Bella Delle Donne Così Gli Risponde Suocero Amato La Presenza Toa Di Timor Mi Riempie Di Rispetto Scelto Una Crudel Morte Mavessi Non Piacque E Quindi È Il Pianto Che Mi Strugge Or Io Di Ciò Che Chiedi Ti Farò Contento Quegli E La Tride Agamennon Di Molte Vaste Contrade Correttor Supremo Ottimo Re Fortissimo Guerriero Un Dico Gnato A me Donna Impudica Sunqua Fu Degna Che Ammettale I Fosse Disse Ed In Lui Maravigliando Il Vecchio Fisse Il Guardo Esclamò Beato Atride Cui Nascente Con Fausti Occhi Miraro La Parca E La Fortuna Onde Il Comando Di Fior Tanto D'eroiti Fu Sortito Sobbiammi Il Giorno Ch'io Toccai Straniero La Vitifera Frigia Un Denso Io Vidi Popolo Di Cavalli Agitatore Dell' Inclito Migdon Schiere E Dotreo Che Poste Del Sangario Alla Riviera Avean Le Tende Ed Io Coi Miei Maggiunsi L'or Collegato E Fui Del Numer Uno Il Dì Che Appugna Le Virili Amazzoni Discesero Ma Tante Allor Non Furo Le Frigetor Meno Quante Orla Che Visto Un Secondo Eroe Di Nuovo Il Vecchio La Donna Interrogò Tinne Chi Sia Quell'altro Figlia Egli È Di Tutto Il Capo Minor Del Somma Magamennon Ma Parmi E Del Petto Più Largo E Della Spalla Gittate Allarmi In Grembo All'erba Ed Egli Come Ariete Si Ravolve E Scorre Tra Le File Dei Prodi E Veramente Parmi Di Greggia Guidator Lanuso Quando Per Mezzo Ad Un Branco Si Raggira Di Candide Belanti E Le Conduce Quegli È L'astuto La Erzia De Ulisse La Nell'alpestre Sual Dita Canudrito Uom Che Ripiano Di Moltingegna Il Capo E Di Consigli Donna Parlasti Il Ver Soggiunse Il Saggio Antenore Spedito A Dimandarti Col Forte Menelaucua Venne Un Tempo Ambasciatore Ulisse Ed Io Fui Loro Largo D'ospizio Ed Accoglienze Oneste Ed Ambo Studiai L'indole E Il Raro Accorgimento Ma Venuto Il Giorno Di Presentarsi Nel Trojan Senato Notai Che Stanti L'uno E L'altro In Piedi Il Soprastava Menelao Di Spalla Ma Seduti Apparia Più Augusto Ulisse Come Poi La Favella E Dei Pensieri Spiegar La Tela Ognor Succinto E Parco Ma Concettoso Menelao Parlava Cuomni Molto Sermone Egli Non Era Nè Verbo In Fallo Gli Cadea Dal Labbro Benché D'anni Minor Quando Poi Surse L'Itaco Duce A Ragionare Lo Scaltro Stavasi In Piedi Con Lo Sguardo Chino E Confitto Al Terren Ne Or Alto Or Basso Movea Lo Scettro Ma Tenea Lui Immoto In Zotica Sembianza E Un Dispettoso Detto L'avresti Un Uom Balzano E Folle Ma Come Al Fin Dal Vastopetto Emise La Sua Gran Voce E Simili A Dirottaneve Invernal Piovean L'alte Parole Verun Mortale Non Avrebbe Allora Con Ulisse Conteso E Noi Ponemmo La Maraviglia Di Quel Suo Sembiante Qui Vide Un Terzo Il Re D'Eccelso E Vasto Corpo Ed Quell'altro Dall'altra Banda Edomeneo Lo Vedi Ritto In Piè Fra Cretensi Un Dio Somiglia E Dei Cretensi Gli Fan Cerchio I Duci Spesso Ad Ospizio Nelle Nostre Case L'accolse Menelao Ben Lo Ravviso E Ravviso Con Lui Tutti Del Greco Campo I Primi E Potrei Dicias Che Duno Di Ranco Il Nome Ma Li Due Non Veggo Miei Germani Gemelli Incliti Duci Castore Di Cavalli Domature E Il Valoroso Lottator Polluce Forse Di Sparta Non Sono I Venuti O Venuti Di Sè Nelle Battaglie Niengan Far Mostra Del Mio Scorno Ai Forse Vergognosi E Dell'onta Che Mi Copre Così Parlava Ne Sapea Che Spenti Il Diletto Di Sparta Al Terreno L'or Patrionido Li Chiudea Nel Grembo Venian Recando I Banditori Intanto Dalla Città Le Sacre Ostie Di Pace Due Trascelti Agnelletti E Della Terra Giocondo Frutto Generoso Vino Chiuso In Otre Caprigno Il Messaggero Ideo Recava Un Fulgido Cratere Da Orati Bicchier Giunto Al Cospetto Del Revegliardo Si L'invita E Dice Sorgi Figliuolla Omedonteo Alessandro E Menelao Dispoterà Anzi Con Le Lunghe Lance L'acquisto Della Sposa E Queste Tutte Sue Dovizie Darà Anzi Al Vincitore Noi Patteggiando Un'amistà Fedele Ilio Securi Abiteremo E In Argo Daran Volta Gli Achei Si Disse E Strinse Il Cor Del Vecchio La Pietà Del Figlio Ai Suoi Sergenti Non Di Men Comanda Da Giocargli Destrieri E Quelli Al Cenno Pronti Obediro Montò Priamo E Indietro Tratte Le Briglie Fessu L'alto Cocchio Salirsi Al Fianco Antenore Drizzaro Fuor Delle Scene Il Campo I Corridori Dei Troi Giunti Al Cospetto E Degli Achei Scesero A Terra E Fra L'un Campo E L'altro Procedean Venerandi Ad Tratere Mescean Le Sacre Spume Indi Dei Regi Diedere L'acqua Alle Mani E Agamennone Tratto Il Coltello Che Alla Gran Vagina Della Spada Portarsole A Sospeso Dei Consacrati Agnei Recise Il Ciuffo E Quinci In Giro E Quindi Distribuito Fu Dagli Araldi Il Sacro Pelo Ai Duci Dei Quali Nel Mezzo Agamennone Levando E La Ascolti Alma Tellure Genitrice E Voi Fiumi E Voi Che Punite Ogni Spergiuro Laggiù Nel Mortoregno Inferni Dei Siate Voi Testimoni E In Un Custodi Del Patto Che Giuriam Se A Menelao Darà Morte Alessandro Egli In Sua Possa Elene Tutto Il Suo Tesor Si Tegna E Noi Spedito Promettiamo Ritorno Sull'ondiva Geprore Al Patrio Lido Ma Se Avverrà Che Menelao Di Vita Spoglia Alessandro I Teocri Allor La Donna Ne Renderanno E La Versuo Con Ella Pagando Ammenda Che Convegna E Tale Che Ne Passi Il Ricordo Anco Ai Futuri Se Priamo E I Figli Suoi Spento Alessandro Negheranno Di Pagarla Io Qui Con L'arme Sosterrò Mia Ragione E Rimarrò Vi Finché Punito Il Mancator Ne Sia Disse E Col Ferro Degli Agnelli Incise Le Mansuete Gole E Palpitanti Sul Terren Li Depose Senza Vita Ciò Fatto Il Sacro Di Lieo Licore Dal Cratere Attingendo Agli Immortali Fean Con Le Tazze Libagioni E Vuti E Qualche Teucro E Qualche Acheo Sintese In Questo Mentre Così Dire Nossum Agustissimo Giove E Voi Del Cielo Di Tutti Quanti Udite A Chi Primiero Rompa L'accordo Sia Troiano O Greco Possa Il Cerebro Distillarsi A Lui E Sui Figli Al Par Di Questo Vino E Adultera La Moglie Ir D'altri In Braccio Così Pregare Ma Chiuse Accotalvoto Giove L'orecchio Il Re Dardanio Allora Uditemi Dicea Teucri Ed Achei Alla Città De Ioriedeo Al Qual De Due Troncar Debba La Par Che Il Vital Filo Sol Giove Gli Altri Sempiterni Il Sanno La Contemplar Del Fiero Atride A Fronte Un Amato Figliuol Vista Si Cruda Gli Occhi D'un Padre Sostenerno Un Pono Si Dicendo Sol Cocchio Le Sgozzate Vittime Pose Il Venerando Veglio E Asceso Viegli Stesso E Tratte Al Petto Le Pieghevoli Brighe Al Par Con Seco Fe Antenore Salire E Via Con Esso Al Ventoso Ilion Si Ricondusse Ettore Allora Primamente Ulisse Misurano La Lizza Indi Le Sorti Scosser Nell'elmo A Chi Primer Dovesse L'asta Vibrare L'un Campo Intanto E L'altro Le Mani Alzando Supplicava Al Cielo E Qualche Labbro Bisbigliar Sudia Giove Padre Che Grande Glorioso Godini Da Regnare Quello Dei Due Che Tra Noi Fucca Giondi Si Gran Lite Fa Che Spento Precipiti Alla Copa Magion Di Pluto Ed Una Salda A Noi Amistà Ne Concedi E Patti Eterni Fra Questo Supplicarle Elmo Squassava E Thor Guardando Addietro Ed Ecco Uscire Di Pari Della Sorte Allor S'assise Al Suo Posto Ciascun Vicino Ai Suoi Scalpitanti Destrieri E Allegiacenti Armi Diverse Della Benchiomata Elena Intanto L'avvenente Sposo Alessandro Di Fulgi D'armatura Tutto Si Veste E Pria Di Bei Schinieri Che Il Morso Costringea Ad Argente Afibbia Cinse Letivie Quindi Una Lorica Del Un Poderoso Scudo Di Grandor Benbracciò Chiuse La Fronte Nel Bel Temprato E Lavorato Il Metto Acquide Quine Chiome In Sulla Cima Alta Una Cresta Orribilmente Ondeggia Ultima Prese Una Robusta Lancia Che Tutto Impiegli Il Pugno In Questo Mentre Del Par S'armava Il Bellicoso Atride Di L'or Tuttarmi Accinti Due Guerrieri S'appresentar Nel Mezzo E Siguatar Obiechi Al Vederli Stupor Prese Tema I Dardani E Gli Achei L'un Contra L'altro L'aste Squassando Al Mezzo Dell'arena S'avvicinar Sdegnosi Ed Il Troiano Primier La Lunga E Grave Asta Vibrando La Rotella Colpì Del Suo Nemico Ma Non Forolla Che La Buona Targa Rintuzzò Nella Punta Allor Secondo Con L'asta Alzata Menelao Si Mosse Così Pregando Dammi O Padre Giove Sovra Costui Che Moltraggiò Primiero Dammi Sovra Il Fellon Piena Vendetta Tu Sotticolpi Di Mia Destra Il Doma Sicché Il Postero Tremi E A Non Tradire L'ospite Apprenda Che L'accolsi Amico Disse E L'asta Avventò La Conficcò Dell'Aversario Nel Rotondo Scudo Penetrò Fulminando La Ferrata Punta Il Pavese Rilucente E Tutta Trapassò La Corazza Lacerando La Tunica Sul Fianco A Fior Di Pelle Incurvossi Il Troiano Ed Il Mortale Colpo Schivò L'irato Atride Allora Trasse La Spada Ed Erto Un Gran Fendente Gli Calò Ruinoso In Sul L'elmetto Non Resse Il Brambo Che In Più Pezzi In Franto Gli Lasciò La Mannuda Onde Gemendo E Gli Occhi Alzando Dispettoso Al Cielo Crudele Giove Gridava Il Più Crudele Di Tutti I Nomi Io Mi Sperai Punire Di Questo Traditorlo Oltraggio Ed Ecco Che Impugno Rabbia Mi Si Spezza Il Ferro E Gittai L'asta Indarno E Senza Offesa Così Fremendo Addosso All'inimico Con furorsi Di Serra Alla Criniera Dell'elmo Il Piglia E Trage A Tutta Forza Verso Gli Achivi Quel Meschino A Cui La Delicata Gola Soffocava Il Trapunto Guinsaglio Che Le Barbe Annodava Dell'elmo Sotto Il Minto E L'avria Strascinato E A Lui Gran Lode Venuta Ne Saria Ma Del Periglio Fatta Venere Accorta I Nodi Sciolse Del Bovino Guinsaglio E Il Voto E Il Metto Seguì La Mano Del Traente Atride A Girollo L'eroe E Fra Le Gambe Lo Scagliò Degli Achei Che Festeggianti Il Raccolsero Allor Di Porlo A Morte Risoluto L'atride Alto Con L'asta Di Nuovo L'assalì Di Nuovo Accorsa Lo Scampò Citerea Che Agevolmente Il Potè Come Diva Lo Ravvolse Di Molta Nebbia E Fra Il Soave Olezzo Dei Profumati Talami Il Depose E La Stessa Chiamar Quindi La Figlia Corse Di Leda E La Trovò Nell'alta Torre In Bel Cerchio Di Le Scosse La Nettare A Veste E Vieni Le Dicea Vieni Ti Chiama Alessandro Che Già Negli Odorati Talami Stassi E Sui Trapunti Letti Tutto Risplende Di Beltà Divina Insigaio Vestir Che Lo Diresti Ritornarsi Non Già Dalla Battaglia Ma Inviarsi Alla Danza O Dalla Danza Riposarsi Si Disse E Il Cor Nel Seno Le Commosse Ma Quando All'incarnato Del Bellissimo Collo E All'amoroso Petto E Degli Occhi Al Tremolo Baleno Riconobbe La Dea Coglier Sentissi Di Sacro Orrore E Ritrovate Al Fine Le Senti Quel Vile Oblia Per Lui L'eterea Sede Ne Calcar Più Mai Dell'Olimpo Le Vie Statti Al Suo Fianco Soffri Fedele Ogni Martello E Il Cova Finché T'Alsi All'onor Di Moglie O Ancella Chi O Tornar Non Vò Certo E Fora Indegno A Sprimacciar Di Quel Codardo Il Letto Argomento Di Scherno Alle Troiane Spose A Me Stessa D'Infinito Affanno E Irata Lei La Dea Non Irritarmi Sciagurata Non Far Ch'io T'abbandoni Nel Mio Disdegno E Tanto Io Sia Corretta Ad Aborrierti Al Fin Quanto Tamai E Tamai Certo A Dismisura Or Io Negli Argolici Petti E Nei Troiani Metterò Se Mi Tenti Odisi Fieri Che Di Malfato Perirai Tu Pure Lata E Precorreva I Suoi Passi La Dea Poiché Venute Fur D'Alessandro Alle Splendenti Soglie Corser Di Qua Di Là Le Scaltre Ancelle Ai Donneschi Lavori Ed Ella Intanto Bellissima Saliva E Taciturna Ai Talami Sublimi Ivi L'Amica Del Riso Citerea Le Trasse Innanzi Di Propria Mano Un Siggio E Dirimpetta D'Alessandro Il Collocò Sassise La Bella Donna E Con Amari Accenti Garrì Senza Mirarlo E Il Suo Marito E Così Riedi Dalla Pugna Fossicolar Rimasto Per Le Mani Anciso Di Quel Gagliardo Indimio Sposo E E Pure Di Lancia Di Spada E Di Fortezza Ti Vantasti Più Volta Essere Migliore Fa Cor Dunque Va Sfida Il Forte Atride Alla Detti O Donna Le Rispose Alessandro Fum Minerva Che Vincitor Fem Menelao Solessa Ma Lui Del Pari Vincerò Pur Io Chi Oppure Al Fianco Qualche Diva Or Via Pace O Cara E Ne Si Apegno Un Amplesso Su Queste Piume Che Già Mai Si Forte Per Te Le Vene Non Scaldò Mi Amore Quel Dì Neppur Che Su Veloci Antenne Ioterapia Di Sparta E Tuo Consorte Nell'Isola Creneati Già Qui In Braccio No Non T'ha Mai Quel Dì Quant' Ora E Quanto Di Te Mi In Voglia Il Cor Dolce Desio Disse E A letto Savviaro E Primo E La Seconda E L'un Dell'altro In Grembo Sui Mollissimi Strati Si Confuse Come Irato L'ion La Tride Intanto Di Qua Di Là Si Ravolgea Cercando Il Leggiadro Rival Nellui Fra tanta Turba Di Teucri Ed Alleati Alcuno Significar Sapea Nello Sapendo L'avria Di Certo Per Amor Celato Che Come Il Negro Ceffo Della Morte Aborrito Da Tutti Era Costui Fattosi Innanzi Allora Gamennone Teucri Dardani E Disse E Voi Di Troia Alleati Mudite Vincitore Full Vedeste Menelao Voi Dunque Elena Ne Rendete E Tutta Insieme La Sua Ricchezza Ed Un' Ammenda Inoltre Ne Rintegrate Che Convegna E Tale Che Memoria Ne Passi Anco Ai Nepoti Disse E Tutto Gli Plause Il Campo Acheo Libro Quarto Nell'aure Sale Dell'Olimpo Accolti Intorno A Giove Si Sedean Gli Dei A Consulta Fra L'or La Veneranda Ebe Versava Le Nettare E Spume E Quelli A Gara Con Alterni Inviti Laure E Tazze Votavano Mirando La Troiana Città Quando Ecco Il Sommo Saturnio Inteso Ad Irritar Giunone Con Un Obliquo Paragon Mordace Così La Punse Due Possenti Dive Aiutatrici Am Menelao L'Argiva Giuno E Minerva All'Alcomenia Eppure Neghittose Indisparte Ambo Si Stanno Sol Del Vederlo Dilettate Intanto Fida Al Fianco Di Pari Dell'Amica Del Riso Citerea Lungire Spinge Dal Sua Carola Parca Ed Anzi In Quella Che I Morto Si Tenea Servollo In Vita Rimasta E Al Forte Menelao La Palma Ma L'Alto Affar Non E E A Noi Tocca Il Condurlo E Statuirse Guerra Fra Le Due Genti Rinnovarsi Debba Od In Pace Comporle Ove La Pace Tutti Appaghi Gli Dei Stia Troia E In Argo Con La Consorte Menelao Ritorni Strinser Fremendo A Questo Dir Le Labbia Giuno E Minerva Che Vicin Sedute Venian Dei Teocri Macchinando Il Danno Quantunque Al Padre Firamente Irata Tacco E Minerva E Non Fiatò Ma Lira Non Contenne Giunone E Si Rispose Acerbo Dio Di Che Parli A Far Di Tante Armati Gente Accolta Alla Ruina Di Priamo E Dei Suoi Figli Stanchi Nei Immortali Corsieri E Tu Pretendi Frustrar La Mia Fatica Ed Involarmi Dei Mie Sudori Il Frutto Ben Tappaga Ma Di Noi Tutti Non Sperar L'assenso Feroce Diva Replicò Sdegnoso L'Adunator Dei Nembi E Chetifero E Priamo E Priamidi Onde Tu Debba Voler Sempre Di Troia Il Giorno Estremo La Tua Rabbia Non Fia Dunque Satolla Se Non Atterri Di Lione Porte E Sull' Infrante Mura Non Ti Bevi Del Re Misero Il Sangue Dei Suoi Figli E Di Tutti Troiani Or Su Che A Te Cara Città Non Porre I Miei Disdegni Inciampo E Liberi Li Lascia A Questo Patto Troia Io Porta Abbandono E Dima Al Cuore Che Di Quante Città Contempla In Terra L'Occhio Del Sole Delle Tere Stelle Ni Una I Omaggio Più Cara Ed Uno Gli Sguardi Mestosi E Disse Tre Città Di Sull'altare Ammesso Ancare Argo Sparta Micene E Tu Le Struggi Se Odiosi Ti Sono Allor Difesa Nemman In Lingua Muoverò Che Quando Pur Impedirlo Ti Volessi Indarno Il Tentarlo Usciria Sendo D'assai Tu Più Forte Di Me Ma Dritto Parmi Che Tubano Non Renda Il Mio Disegno Chi Ho Pur Son Nume E A Te Comune Io Traggo L'origine Divina Io Dell'astuto Saturno Figlia E In Alto Onor Locata Perché Nacqui Sorella E Perché Moglie Son Del Re Degli Dei Facciamo Noi Dunque L'un Dell'altro Il Volere E Il Seguiranno Gli Altri Eterni Or Turratto Invia Minerva Fra I Due Commossi Eserciti Onde Spinga I Troiani Ad Offendere Primieri Rotto L'accordo I Baldanzosi Achei Assentì Giove Al Detto Ed Minerva Scendi Disse Veloce E Fa Che Teocri Primi Offendan Gli Achei Turbando Il Patto Minerva Per Seggia Desiosa Sprone Aggiunse Quel Cenno In Un Baleno Dall'Olimpo Carò Quale Una Stella Cui Portento Inocchieri Tale In vista Precipita Dall'Alto Minerva In Terra E Piantasi Nel Mezzo Stupir Teocri Ed Achivi All'improvvisa Visione E Talun Disse Al Vicino Arbitro Della Guerra Oggi Vuol Giove Per Certo Rinnovar Fra Un Campo E L'altro La Cerba Pugna O Confermar La Pace La Dea Mischiossi Tra La Folta Intanto Delle Turbe Troiane E La Mezzo Al Clipeato Stuolo Dei Forti Che L'avea Seguito Dalle Rive De Sepo Appropinquossi A lui La Diva E Disse Inclito Germe Di Licaon Vuoi Tu Ascoltarmi Ardisci Vibra Nel Pettam Menelao La Punta D'un Veloce Quadrello E Tornato Al Patriotetto Nella Sacra Zelea Darai Di Scelti Primogeniti Agnelli Un Ecatombe Così Disse Minerva E Dello Stolto Persuase Il Pensier Di Emanue Tosto Al Bellarco Giaspoglia Di Lascivo Capro Agreste L'aveva Egli D'agguato Mentre Dal Cavo D'una Rupe Uscia Colto Nel Petto E Sulla Rupe Steso Resupino Sorgevano Alla E Dilucenti Anelli D'oro Ne Fregiò Le Cime Tese Quest'arco E Dolcemente A Terra Pandarola Dagiò Dinanzi A lui Protendono Le Targhe E Fidi Amici Onde Assalto Degli Achei Non Vegna Pria Che Il Marzio Menelao Per Quota Scoperchiò La Faretra Ed Un Alato Intatto Strale Ne Cadò Sorgente Di Lagrime Infinite Indi Sul Nervo L'Adattando Promise Allicio Apollo Di Primonati Agnelli Un Ecatombe Ritornato In Zenea Tirò Di Forza Con La Cocca La Corda Alla Mammella Accostò Il Nervo All'arco Il Ferro E Fatto Dei Tesi Estremi Un Cerchio All'improvviso L'arco E Il Nervo Fischiar Forte Sudiro E L'Ostrale Fuggì Desideroso Di Volar Tra Le Turbe Ma Come Tenera Madre Che Dal Caro Volto Del Bambino Che Dorme Un Dolce Sonno Scaccia L'Insetto Che Gli Ronza Intorno E La Stessa La Dea Drizzò L'Australio V Appunto Il Bel Cinto Era Frenato Dall'Aure E Fibbie E Si Stendea Davanti Qual Secondo Torace Ivi L'acerbo Quadrello Cadde E Traforando Il Cinto Nel Panzeron Si Infisse Vita Come Quando Meonia Ocaria Donna Tinge D'ostro Un Avorio Onde Freggiarne Di Superbo Destriero Le Mascelle Molti D'Averlo Cavalier An Brama Ma In Chiusa Stanza E Serba Si Bel Dono A Qualche Sire Adornamento E Pompa Del Cavallo Ed In Un Del Cavaliero Così Di Sangue Imporporossi Atri Della Tua Bellanca E Per Lo Stinco A Limo Calcagno Corse La Vermiglia Riga Raccapricciossi A Questa Vista Il Rege Agamennon Raccapricciò Lo Stesso Marzial Menelao Ma Quando I Vide Fuor Della Polpa L'Amo Dell'Ostrale Gli Tornò Tosto Il Core Si Riebbe Per Mantenerlo Intanto Agamennone Ed Altamente Fra I Dolenti Amici Sospirando Dicea Caro Fratello Perché Per Morto Tu Mi Fossi Io Dunque Giurai L'Accordo Te Mettendo Solo Per Gli Echivi A Pugnar Contra I Troiani Contra I Troiani Che L'Accordo Han Rotto E A Tradimento Ti Ferir Ma Vano Non Andrà Delle Vittime Il Giurato Sangue Nei Puri Libamenti E In Umi Nella Fede Le Destre Il Giusto Giove Può Differire E Si Ma Non Per Certo Obbiar La Vendetta E Caro Un Giorno Con Le Lorteste Con Le Moglie I Figli Ne Pagheranno Gli Spergiuri Il Fio Tempo Verrà Di Questo Accerto Il Core Chilio E Priamo Perisca E Tutta Insieme La Sua Perfida Gente Dall'Eccelso Eterio Seggio Scoterà Sovressi Legida Orrenda Di Saturno Il Figlio Di Tanta Frode Irato E Non Cadranno Voti I Suoi Sdegni Ma D'immenso Lutto Tocca Gion Mi Sarai Dolce Fratello Se Morte Troncare I Tuoi Giorni Il Corso Sorgerà Negli Achei Vivo Il Desio Del Patrio Suolo E Don Tacarco In Argo Io Tornerò Mi E Lasceremm I Teocri Glorioso Trofeo La Tua Consorte Putride Intanto Nell'Iliaca Terra Tra l'Ossetua Giaceran Senza Aver Dato Fine All'Impresa Il Tumulo Del Mio Prode Fratello Un Qualche Teocro Altero Calpestando Dirà Possa I Suoi Sdegni Satisfar Così Sempre Agamennone Siccome Orfece Senza Pro Guidando Largoliche Falangi A Questo Lido Donde Scornato Sulle Vote Navi Alla Patria Tornò Qui Dere Litto L'illustre Menelao Si Fia Che I Dica E Allur Mi Sapra Sottipie Alla Terra Ti Conforta Rispose Il Biondo Atride Ne Coi Lamenti Spaventar Gli Achivi In Mortal Parte Non Ferì L'acuto Dardo Di Sopra Il Ricamato Cinto Mi Difese E Di Sotto La Corazza E Questa Fascia Che Di Ferrea Lama Buon Fabro Foderò Si Voglia Il Cielo Diletto Menelao L'altro Riprese Intanto Tratterà Medicamano La Tua Ferita E Farmaco Porrà Viatto Allenire Ogni Dolore Si Volse All'Araldo Ci Ho Detto E Va Soggiunse Vola O Taltibio E Faccherratto Il Figlio D'Esculapio Divin Medicatore Ma Cahun Quanne Vegna E Degli Achei Al Forte Duce Menelao Soccorra Cui Di Freccia Ferì Qualche Troiano Licio Settier Che Se Di Gloria Noi Di Lutto Coprì Disse E L'Araldo Tra Le Falange Achei Corse Veloce In Traccia Dell'eroe Ritto Lo Vide Fra Lo Stuolo Dei Prodi Che Da Tricca Altrice Di Corsier L'avea Seguito Appressossi E Con Rapide Parole Vieni Disse Taffretta O Macaone Agame Non Ti Chiama Il Valoroso Menelao Fu Distral Colto Da Qualche Licio Arcero O Troiano Che Superbo Va Del Nostro Dolor Corri E Lo Sanna Al Tristo Annunzio Si Commosse Il Figlio Desculapio E Veloci Attraversando Il Largo Campo Acheo Fur Tosto All'Ocove Al Ferito Dei Forme Atride Facean Cerchio I Migliori Incontanente Dal Balteo Estrasse Macaone L'Ostrale Di Nel Sangue E Destro La Cosparse Dei Lenitivi Farmaci Che Al Padre Da Morpegno Insegnati Avea Chirone Mentre Questi Alla Cura Intenti Sono Del Bellicoso Atride Ecco I Troiani Marciar Di Nuovo Con Gli Scudi Al Petto E Di Nuovo Gli Achei L'Armi Vestire Di Battaglia Bramosi Allor Vedevi Non Assonnarsi Non Dubbiar Ne Pugna A Schivar L'Illustre Agamennon Ma Ratto Volar Nel Campo Della Gloria Il Carro E Fervi Di Destrier Tratti In Disparte Lascia All'Auriga Eurimedonte Figlio Del Piraide Tolomeo Gli Impone Di Seguirlo Vicin Mentre Pel Campo Ordinando Le Turbe Egli S'aggira Onde Accorrergli Pronto Ove Stanchezza Egli Occopasse Le Membra Egli Pedone Scorre Intanto Le File E Quanti Allarmi A Frettarsi Ne Vede E Con La Voce Fortemente Gli In Cuore Grida Argivi Niu Rallenti Le Forze Il Giusto Giove Bugiardi Non Aiuta Chi Primiero L'accordo Violò Pasto Vedrassi Divoraci Avvoltoi Mentre Captive Le Dilette L'ormogli Nunco I Figli Noi Nosco Condorremo Ilio Distrutto Pantipoi Ne Scorgea Ritrosi E Schivi Della Battaglia Con I Rati Accenti Li Rabbuffando O Argivi Egli Dicea O Guerriere Da Balestra O Vitoperi Non Vi Prende Vergogna A Che Vi State I Stupiditi Come Zebe A Cui Doposcorso Un Gran Campo La Stanchezza Ruba Il Piede E La Lena E Voi Del Parallibiti Al Pugnar Vi Sottraete Aspettate Voi Forse Che Il Nemico Alla Spiaggia S'accosti Ove Ritratte Stan Sul Seccole Prore Onde Si Vegase Giove Allor Vi Stenderà La Mano Così Imperando Trascorrè Alle Schiere Venne Ai Cretesi E Li Trovò Che Allarmi Davan Di Piglio Intorno Al Bellicoso Idomeneo Per Vigoria Di Forze Pari A Fiero Cinghiale Idomeneo Idomeneo Te Sopra Idana I Tutti Cavalieri Veloci In Pregio Io Tegno Sia Nella Guerra Sia Nell'altre Imprese Sia Nei Conviti Allor Che Nei Crateri Dalmo Anticoli E Oversan La Spuma I Supremi Tra I Greci Ove Degli Altri Chiomati A Chi Vi Misurato A Il Nappo Il Tuo Del Parche Il Mio Sempre Tra Bocca Quando Ti Prende Di Bombar La Voglia Ora Entra Nella Pugna E Tal Ti Mostra Qual Di Anzi Ti Vantasti E Dei Cretensi A Lui Lo Duce La Tride Io Qual Giapria Ti Impromisi E Giurai Fido Compagno Per Certo Ti Sarò Ma Tu Rinfiamma Gli Altri E Chi Vi Appugnar Senza Dimora Ru Per L'accordo I Sanitate Sullor Capo Cadranno Morti E Ruine Disse E Gioioso Proseguì La Tride Fra Le Caterve La Rivista E Venne Degli Aiaci Alla Squadra In Tutto Punto Mette Anzi Questi E Li Seguì Adi Fanti Un Nugolo Siccome Allor Che Scopre D'Alto Loco Il Pastor Nube Che Spinta Su Per L'onde Da Cauros Avvicina E Bruna Più Movean Sotto Gli Aiaci Accolte Le Falangi Dei Giovani Veloci Al Rio Conflitto Alle Grossi A Tal Vista Gamennone E Ai Lorduci Converso Impresti Accenti Aiaci E Disse Condottieri Egregi Dei Loricati Achivi Io Non V'esorto Ciò Foro Oltraggio A Inanimare Le Vostre Schiere Già Per Voi Stessi A Fortemente Pugnarle Stimolate Dal Poia Cadrebbe Cosiddetto Lasciolli E Procedendo A Nestore Arrivò Nestore Arguto Dei Pili Arringator Che In Ordinanza I Suoi Prodi Metteva E Alla Battaglia Li Concitava Stavagli Dintorno Il Grande Pelagonte Dalla Storre E Il Prence Emone Cromio Ed Il Pastore Di Popoli Biante In Prima I Pose Alla Fronte Co Carri E Co Cavalli Cavalieri E Al Retroguardo I Fanti Che Molti Essendo E Valorosi Il Vallo Formavano Di Guerra Indi Nel Mezzo I Codardi Rinchiuse Onde Forzarli L'Or Malgrado A Pugnar Ma Innanzi A Tutto Porge Ricordo I Combattenti Equestri Di Frenar L'Or Cavalli E Non Mischiarsi Confusamente Nella Folla Alcuno Non Sia Soggiunse Che In Suo Cor Fidando E Nelle Questre Maestria S'attenti Solo I Teocri Affrontar Di Schiera Uscito Ne Sia Chi Retroceda Che Cedendosi Sgagliar Da Il Soldato Ognun Che Sceso Dal Proprio Carro Lo Stil Carro Assalga Con L'asta Bassa In Vestalo Che Meglio Si Pugnando Gli Turna Con Quest'arte Con Questa Mente Questo Ardir Nel Petto Le Città Rovesciar Gli Antichi Eroi Il Canuto Così Maestro Di Guerra Le Sue Genti Animava In Lui Fissando Gli Occhi La Tride Giubilonne E Tosto Queste Parole Gli Drizzò Buonveglio Tavessi Tussalde Le Ginocchie E Saldi Pol Sì Come Hai Saldo Il Core La Ria Vecchiezza Che Annullu On Perdona Ti Logora Le Forze Ah Perché D'altro Guerriere Non Grava La Crudelle Spalle Perché Dei Tuoi Begli Anni È Morto Il Fiore Ed Il Gerenio Cavalier Rispose Atride Al Certo Bramerei Pur Io Quelle Forze Chi Ome Dì Che Morte Diedi All'Illustre Reo Talion Ma Tutti Tutto Ad Un Tempo Non Comparte Giove I Suoi Duni Al Mortale Rideami Allora Gioventude Pormi Dome In Pia Vecchiezza Ma Qual Pursuno Mi Starò Nel Mezzo Dei Cavalieri Nella Pugna E Gli Altri Gio Però Di Parole E Di Consiglio Che Questo È Ufficio Dei Provetti Deessi Lasciar Dell'asta Il Tiro Ai Giovinetti Di Me Più Destri E Nel Vigor Securi Disse E Lieto La Tride Oltrepassando Venne Al Petide Menesteo Perito Di Cocchi Guidator Ritto Nel Mezzo Dei Suoi Prodice Cropii Era Gli Accanto Lo Scaltro Lisse Con Le Forti Schiere Dei Cefaleni Che Non Anco Udito Di Guerra Il Grido Avean Poiché Le Teucre Largive Falangi Allora Allora Cominciavano Le Mosse E Questi In Posa Spettavano Che Stuolo Altro Dachei Impeto Fesse Nei Troiani Il Primo E In Quello Stato Li Sorprese La Tride E Corruccioso Fe Dal Labbro Volare Questa Rampogna Petide Menesteo Figlio Non Degno Dall'unno Di Giove E Tut D'inganni Astuto Fabbro E Che Tremanti State Gli Altri Aspettando E Separati A Voi Entrar Conviensi Nella Mischia I Primi Perché Primi Io Vi Chiamo Anche I Conviti Che I Primati I Bandiscono Gli Achei I Vilsa Ime Saporar Vigiova Delle Carni Arrostite E A Piena Gola Di Soave Lie O Cioncar Le Tazze Or Vigiova Esser E Come Erdisci Di Chiamare In Guerra Neghittosi Allorché Contra I Troiani Darà In Principio Al Rio Marte Gli Achei Vedrai Se Il Brami E Tenecal Vedrai Nelle Dardagne File Antesignane Di Telemaco Il Padre Or Cianci Al Vento Veduto Il Crucio Dell'eroe Sorrise La Tride E Dolce Ripigliò Divino Di Laerte Figliuol Sagace Ulisse Ne Sgridarti Voglio Né Comandarti Fuor Di Stagione Ch'io Ben So Che In Petto Volgi Pensieri Generosi E Senti Ciò Ch'io Pur Sento Or Vanne E Pugna E Sora Dal Labbro Mi Fuggì Cosa Maldetta Riparere Imla In Altro Tempo Intanto Ne Disperdano I numi Ogni Ricordo Ciò Detto Gli Abbandona E Ad Altri E E Passa E Ritto Si Volse Il Sire Gamennone A Di Omede E Ratto Con Questi Accenti Rampognollo Hai Figlio Del Bellicoso Cavalier Tideo Di Che Paventi Perché Guardi Intorno Le Scampe Della Pugna Ah Non Solea Così Tideo Tremar Ma Precorrendo D'assai Gli Amici Co I Nemici E I Primo Sazzuffava Ciascun Che Nei Guerrieri Travagli Il Vide Lo Tempo Senza Armati In Micene Ospite E Venne Onde Far Gente Che Alle Sacre Mura Il Seguisse Di Tebe A Cui Già Mossa Avea Una Guerra E Ne Ferresse E Preghi Per Ottenerne Generosi Aiuti E Volevam Noi Darli E La Domanda Tutta A Pagar Ma Con In Fausti Segni Giove Da Tanto Ne Distolse Or Come Gli E Gli Forte Teocle Alle Mense In Mezzo All'Uro Quantunque Strano E Solo Il Cavaliero Senza Punto Temer Tutti Sfidolli Al Paragon Dell'Armi E Tutti E Vinse Col Favor Di Minerva I Rati Vinti Di Cinquanta Guerrieri Al Suo Ritorno Gli Posero Un Aguato Erano Orduci Il L'Emonide Meone Uom Dalmo Aspetto Ed Autofano Il Figlio Licofonte Intrepido Campione Tideu Gli Uccise Tutti Ed Un Solo Per Voler De In Umi Il Sol Meone Rimandonne A Tebe Tal Fu L'Etolo Eroe Padre Di Prole Miglior Di Lingua Ma Minor Di Fatti Non Rispose All'acerbo Il Valoroso Tidide E Rispettò Del Venerando Rege Il Rabuffo Ma Rispose Il Figlio Del Chiaro Capaneo Dicendo Atride Non Mentir Quando Te Palese Il Vero Migliori Assai Dei Nostri Padri A Dritto Noi Ci Vantiamo Noi Tebe Le Sette Porte Spugniamo E Non Di Men Più Scarsi Eran Gli Armati Che Guidammo Al Sacro Muro Di Marte Ne Divini Auspici Fidando E In Giove Per L'opposto Quelli Peccardi Insano Ardire E Viperiro Non Pormi Adunque In Onor Pari Padri Si Volse Un Guardo Di Traverso Il Forte Tidide Ripigliò Tacchetta Amico Ed Obbedisci Al Mio Parlar Non Io Se Il Re Supremo Agamennone Istiga La Pugna Agli Achei Non Io Lo Biasmo Fia Sua La Gloria Se Domati Teocri Noi La Sacra Città Despugneremo E Suo Se Spenti Noi Cadremo Il Lutto Dunque A Dar Prove Di Valor Si Pensi Disse E Armato Balzò Dal Cocchio In Terra Orrendamente Risonar Sul Petto L'Armia Al Re Concitato A Tal Che Preso Una Via Spavento Ogni Più Fermo Core Siccome Quando Al Tramovon La Che Falange Alla Battaglia Sotto Il Suo Duce Ognuna E Sigran Turba Marcia Siccheta Che Di Voce Priva La Diresti Al Vederla E Riverenza Era Dei Duci Quel Silenzio E Larmi Di Varie Guisa Di Che Gian Vestiti Tutti In Ischiera Li Cingean Di Lampi Massimilianti Teucri A Numeroso Greggie Che Dentro Il Pecoril Di Che Non Uno Era Di Tutti Il Grido Nella Voce Ma Di Lingue Un Mistio Sendo Un Agente Da Più Parti Raccolta A Questi Marte A Quei Minerva Esprone E Quince Quindi Lo Spavento E La Fuga Ed Il Crudele Marte Suore Compagna La Contesa Insanziabilmente Furibonda Che Da Principio Piccola Si Leva Poi Mette Il Capo Tra Le Stelle E Immensa Passeggia Sulla Terra Essa Per Mezzo Alle Turbe Scorrendo E Dei Mortali Addoppiando Gli Affanni In Ambedue Le Bande Sparse Una Rabbiosa Lite Poiché L'un Campo E L'altro In Un Sol Luogo Convenne E Qual Due Torrenti Che Di Largo Sbocco Devolvonsi Dai Monti E Nella Valle Per Lo Concavo Send Un Avorago Confondono Le Gonfie Onde Veloci Node Il Fragor Da Lungi In Cima Al Balzo L'atterrito Pastor Tal Dai Commisti Eserciti Sorgea Fracasso E Tema Primo Antiloco Ucciso Un Valoroso Teucro Alle Mani Nelle Prime File Il Ferendo Nel Cono Del Chiomato Elmo S'infisse La Ferrea Punta Nella Fronte E L'osso Trapanò S'abugliar Gli Occhi Al Meschino Che Strepitoso Cadde Come Torre Ghermipe I piedi Quel Caduto Il Prence Dei Magnanimi Avanti E Le Fenorre Figliuol Di Calcodonte E Desioso Di Spogliarlo Dell'armi Lo Traea Fuor Della Mischia Ma Fallì L'abrama Che Mentre Il Morto E Dietro Si Strascina A Genore Il Sorprende E A Lui Che Curvo Fria Nudati Di Pavese I Fianchi Tale Un Colpo Assestò Che Gli Disciolse Le Forze E L'alma Abbandonò Lo Allora Tra I Troiani E Gli Achei Surse Una Fiera Zuffa Sovresso S' Affrontar Qua I Lupi E In Mutua Strage Si Metteano A Morte Qui Fu Che A Iace Telamonio Il Figlio D'Antemion Percosse Il Giovinetto Simoesio Cui Scesa Dall'idee Cime La Madre Partorì Sul Margo Del Simoenta Un Giorno I Vi Venuta Coi Genitor A Visitar La Greggia E Simoesio L'onomar Dal Fiume Misero Che Dei Presi N'educarlo Dolci Pensieri Ai Genitor Stramammella E La Ferrata Punta Peltergo Riuscirgli Fece Cadde Il Garzone Nella Polve Aguisa Di Liscio Pioppo Sulla Sponda Nato Da Quidosa Palude A Lui Dei Rami Già La Pompa Crescea Quando Repente Con La Fulgida Scura Lo Recise Artefice Di Carri E In Aridire Lungo La Riva Lo Lasciò Del Fiume Onde Poscia Foggiarne Di Bel Cocchio Le Volubili Rote Così Già Quell'antemide Trafitto Simoesio E Tale Di Spogliollo Il Grande Ajace Contro Ajace La Cotasta Diresse D'Infra Le Turbe Allor Di Priamo Il Figlio Antifo E Il Colpo Gli Fallì Ma Colse Nel Linguile Il Fedel Dolisse Amico Leoco Che Già Di Simoesio Altrove Traea La Salma Intillante Di Ferro E Più D'Appresso Facendosi Ed Intorno Il Guardo Attento Rivolgendo Librò L'Asta Lucente Si Misera Quell'atto In Guardia I Teocri E Locansar Ma Quegli Il Telo Avoto Non Sospinse E Ferì Democonte Priamide Bastardo Che Davido Con Veloci Puledre Era Venuto A Costui Fulminò Lirato Ulisse Nelle Tempie La Lancia E Nebrarsi Lumi Al Trafitto Che Cadde Fragoroso E Cupogli Tonar L'Armi Sul Petto Rinculò Dei Troiani Al Suo Cadere La Fronte Rinculò Lo Stesso E Torre Dier Gli Argivi Al Tegrida Ed Occupati Corpi Uccisi S'avanzar Di Punta Dalla Rocca Di Pergamo Mirolli Sdegnato Apollo E Rincorandi Teocri Con Gran Voce Gridò Fermo Tenete Valorosi Troiani Ed Agli Achei Non Cedete L'onor Di Questa Pugna Che Ne Pietra Ne Ferro E La L'or Pelle Da Rintuzzar Delle Vostra Armi Il Taglio Non Combatte Qui No Della Leggiadra Tetide Il Figlio Non Temete Achille Stassi Alle Navi A Digerir La Bile Così Dall'alto Della Rocca Il Dio Terribile Esclamò Ma La Feroce Palla Di Giove Gloriosa Figlia Discorrendo Le File Inanimava Gli Achivi Ovunque Li Vedea Rimessi Qui La Parca Allacciò La Marancide Di Ore Un'aspra E Quanto Cape Il Pugno Grossa Pietra Il Percosse Alla Dritta Tibia Presso Il Tallone E Feritore Fu L'imbraside Piro Che Dei Traci Condottiero Dalleno Era Venuto Franse Ambidue Li Nervi E La Caviglia L'improvo Sasso Ed E Cadde Supino Nella Sabbia E Mal Vivo Ambo Le Mani Ai Compagni Stendea Sopra Gli Corse Il Percossore E L'asta In Mezzo All'epa Gli Cacciò Si Versar Tutte Per Terra Le Intestina E Mortale Ombra Il Coperse All' Irruente Piro All'or Letò Lo To Ante Si Rivolge E Lui Nel Petto Con La Lancia Ferendo Alla Mammella Nel Polmone Gli La Ficca Indi Appressato Gliela Sconficca Dalla Piaga E Impugno Stretta La Cota Spada Gliel' Immersa Nella Ventraia E Gli Rapio La Vita L'armi Non Già Che Intorno Al Mortopiro Con Le Lungaste Impugno Irti Di Ciuffi Affollarsi Su Traci E Il Chiaro Etolo Benché Grande Gagliardo Allontanaro Si Che A Forza Respinto Si Ritrasse Così L'uno Appol'altro Nella Polve Giacquero I Due Campioni Il Tracioduce E Il Duce Degli Epei Intorno A Questi Molt' Altri Pro Di Ritrovar La Morte Chi Da Ferite Illeso E Da Minerva Per Manguidato E Preservato Il Petto Dal E Confusi In Quel Conflitto Libro Quinto Allor Palla Minerva Diomede Forza Infuse Ed Ardire Onde Fra Tutti Gli Achei Splendesse Glorioso E Chiaro Lampi Gli Uscian Dall'elmo E Dallo Scudo D' Inestinguibil Fiamma Al Tremolio Simigliante Del Vivo Astro D' Autunno Che Lavato Nel Mar Splende Più Bello Talma Andava Dal Era Fra Teuchi Un Certo Darete Uom Ricco Ed Donoranza Degno Di Vulcan Sacerdote E Genitore Di Due Prodi Figliuol Mastri Di Guerra Fegeo Nomati E Ideo Percorsi Agli Altri Si Fercostori In Contra Diomede Essi Sul Cocchio E Dei Pedone E A Fronte Divenuti Così Scagliò Primiero La Lungasta Fegeo L'asta Altidide Lambì L'Omero Manco E Non L'Offese Col Ferrato Suo Cerro Allor Secondo Mosse Il Tidide Ne Di Mani Indarno Il Telo Gli Fuggì Che Tra Le Trarli Dai Compagni Li Fece Alle Sue Navi Visti I Due Figli Di Darete I Teocri L'Un Freddo Nella Polve L'altro In Fuga Turbarsi E La Glaucopide Minerva Preso Per Mano Il Ferro Marte Disse O Marte Marte Esizioso Iddio Che L'ordo Irgodi D' Uman Sangue E Al Suol Adeguar Le Città Non Lasceremo Noi Dunque A Battagliar Soli Tra Loro Teocri Ed Achei Qualunque Sia La Parte Cuidar La Palma Vorrà Giove Or Via Ritiriamci Evitiam L'ira Del Nume In Questo Favellar Trasse La Scaltra L'impetuoso Dio Fuor Del Conflitto E Sulla Riva Riposarlo Fece Dell' Erboso Scamandro Allora I Danai Cacciarli Teocri In Fuga E Ognun Dei Duci Un Fuggitivo Uccise Agamennone Primier Riversa Il Vasto Odio Dal Carro Degli Alizoni Condottiero E Primo Al Fuggir Gli Piantò L'asta Nel Tergo E Fuor Del Petto Uscir La Fece E Cadde Romoroso E Suonar L'armi Sovresso Dalla Glebosa Tarn Era Venuto Festo Figliuol Del Meo Ne Boro Il Colse I Domeneo Con L'asta Alla Diritta Spalla Nel Punto Che Salia Sul Carro Cadde Il Meschindo Orrenda Notte Avvolto E Servilo Spogliar Di Domeneo La Tride Menelao Distrofio Il Figlio Scamandrio Uccise Cacciator Famoso Cui La Stessa Diana Maestrava Le Fere A Saitar Quante Ne Pasce Montana Selva E Nulla Allor Gli Valse La Viva Amica Degli L'Arco Menelaolo Giunse Mentre Innanzi Gli Fugge E Tra Le Spalle L'asta Gli Spinse E Trapassogli Il Petto Occon Cadde Il Trafitto E Copamente L'armi Sovrisso Rimbombar Sudiro Prole Del Fabbro Armonide Fere Claude Amerion Fu Spento Era Costui Per Tutte Guise Di Lavori Industri Maraviglioso E A Palla Di Minerva Caramente Diletto Opra Fur sua Di Pari Delle Navi Onde Principio Ebbe Il Danno Dei Teucri E Di Lui Stesso Perché I Decreti Degli Dei Non Seppe L'inseguì Lo Raggiunse Lo Percosse Nel Destro Clune Merione E Sotto L'osso Ver La Vescica Uscì La Punta Gli Mancar Le Ginocchia E Guaiolando E Cadendo Il Coprì Di Morto Il Velo Mege Uccise Pedeo Bastarda Prole Dantenore Quell'inclita Teano Gratificando Al suo Consorte Avea Con Multacura Nutricato Al paro Dei Diletti Suoi Figli Si Fess Sopra Costui Con La Cota Aste Il Filide Mege E Alla Nuca Lo Ferì Trascorse Tra i Denti Il Ferro E Gli Tagliò La Lingua Così Concio Egli Cadde E Nella Sabbia Fettenaglia Coi Denti Al Freddo Acciaro Ipsenore Figliol Del Generoso Dolopion Scamandrio Sacerdote Riverito Qual Dio Fugge Davanti Al Chiaro Germe De Vemone Euripilo Euripilo L'insegue E via Correndo Tagli Cala Sull' Omero Un Fendente Che Il Braccio Gli Decide Sanguinoso Casca Il Muzzo Lacerto Nella Polve E La Purpure A Morte Il Violento Fato Le Luci Gli Abbuiar Di Questi Tal Nella Cerba Pugnere Il Lavoro Ma Di Qual Parte Fosse Di Omede Se Troiano Dacheo Maltus Sapresti Discernere Si Fervido E Trascorre Il Campo Tutto Simile Alla Piena Di Tumido Torrente Che Cresciuto Dalle Piogge Di Giove Ed Improvviso Precipitando I Saldi Ponti Abbatte Deve Freno Alle Fiere Unde E Dei Verdi Campi Ripari Rovesciando Ingoia Confragor Le Speranze E Le Fatiche Dei Gagliardi Coloni A Questa Guisa Sgominava Il Tidide E Dissipava Le Caterve Dei Troi Che Sostenerne Non Potean Ben Che Molti La Ruina Come Pandaro Il Vide Siffurente Scorrere Il Campo E Tutte Assedinanzi Scompigliar Le Sanguinò Coraggio Forte Allora Gridò L'Inclito Figlio Di Licaon Magnanimi Troiani Stimolate I Cavalli Ritornate Alla Pugna Ferito E Degli Achei Il Più Forte Guerriere Ne Credo I Possa Lungo Tollerar L'Acerbo Colpo Se Vano Feritor Non Mi Sospinse Qua Dall'Alicia Il Re Dell'Arco Apollo Così Gridava Il Vantator Ma Domo Non Restò Da Quel Colpo Di Omede Che Ritraendo Il Passo E Dei Cavalli Coprendosi E Del Cocchio Al Suo Fedele Capaneide Si Rivolse Disse Corri Stenelo Mio Scendi Dal Carro E Dall'Omero Tosto Mi Divelli Questa Cerbo Quadrel Ti E Un Saltaterra Stenelo E Corse E L'Aspro Stra Gli Svelse Dall'Omero Trafitto Per La Maglia Dell'Usbergo Spicciava Il Caldo Sangue E Imperturbato Si L'eroe Pregava Invita Figlia Dell'Egio Cogiove Se Nelle Ardenti Pugne Unco A me Fosti Del Tuo Favor Cortese Al Mio Gran Padre Odimi Oddea Minerva Ed Or Di Nuovo M'assisti Nel Tiro Della Lancia Mia Manda Il Mio Feritor Dammi Ch'io Spegna Questo Ventoso Nebulon Che Grida Ch'io Del Sol Non Vedrò Più L'Aurea Luce Odilla Diva Il Prego E A lui Repente E Mani E Piedi E Tutta La Persona Agile Rese E Fattasi Vicina E Manifesta Disse Ti Rinfranca Di Omede E Coi Troi Pugna Securo Ch'io Del Tuo Grande Genitor Ti Deo Li Invita Gagliardia Ti Pongo In Petto E La Nube Dagli Occhi Eccoti Sgombro Che La Vista Mortalta Panna E Grava Onde Tu Ben Discerne Le Divine E L'Umane Sembianze Ove Alcun Dio Qui Ti Venga A Tentar Tu Con Gli Eterni Non Cimentarti No Ma Se In Conflitto Vien La Figlia Di Giove Citerea La Cuto Ferro Adopra E La Ferisci Sparve Petto Si Sentì La Forza Come L'Iun Che Mentre Il Greggio Assalta Ferito Dal Pastor Ma Non Ucciso Vi Più Si Infuria E Superando Tutte Resistenze Si Slancia Entro L'Ovile Derelitte Tremanti Ed Affollate L'una Addosso Dell'altra Si Riversano Le Colpo Della Grande Spada Che Gli Spiccò Dal Collo E Dalla Schiena L'Omero Netto Dopo Questi Addosso Adabante Si Spicca E Appolido Figli Del Veglio Interprete Di Sogni E Oridamante Ma Il Meschin Non Seppe Nella L'Urdi Partenza Questa Volta Divinarne Il Destin Cambi Il Tidide Li Pose A Morte E Li Spogliò Drizossi Quindi Axanto E Faun Figli A Fenopo Amba Lui Nati Nell'età Canuta In Amara Vecchiezza Il Derelitto Genitor Si Strogea Che D'altra Prole Cui Sui Re Da Lasciar Lieto Non Era Gli Spense Ambo Il Tidide E L'or Togliendo La Caravita In Aspre Cure Impianti Pose Il Misero Padre A Cui Negato Fu Il Mone Veniano Entrambi In Un Sol Cocchio A Questi S'avventò Di Omede E Col Furore Di Lion Che Una Mandra Al Bosco Assalta E Di Giovenca O Bue Frange La Nuca Così Malconci Entrambi Il Fiert Dide E Precipitolli Dalla Biga E Tolte L'armi Dei Vinti Ai Suoi Sergenti E Il Diene I Destrieri Rion Detrarli Gli Sia Presenta E Fa Queste Parole Pandaro Dov'è L'arco Ove I Veloci Tuoi Strali Ove La Gloria In Che Qui Nullo Te Cogareggia Nè Verun Si Vanta Licio Arcer Superarti Or Su Ti Sveglia Alza Giove La Mano Un Dardo Allenta Contro Costui Qualunque I Sia Che Destaco Tanta Strage Sim Malmene Teocri Dei Quoi Lui Di Licaone O Delle Teocre Genti Inclito Duce Enea Se Quello Scude Quell'Elma Treconi E Quei Destrieri Ben Riconosco Colui Parmi In Tutto Il Forte Diomede E Non Di Meno Negarlo Oso Un Immortal Ma Se Gli È Il Mortale Chi Io Dico Il Bellicoso Figliuolo Di Tideo Tanto Furore Non È Senza Il Favor D'un Che Dio Che Dinebbia I Celesti Omeri Avvolto Staglia Al Fianco E Dal Petto Gli Disvia Le Veloci Saette Io Gli Scagliai Di Anzi Un Dardo E Lo Colsi Alla Diritta Spalla Nel Cavo Del Torace E Certo D'averlo Mi Credea Sospinto A Pluto Pur Non Lo Spensi E Irato Quindi Io Temo Qualche Nume Non Ho Su Qui Salire Or Qui Cocchio Verun Stolto Che In Serbo Undici Ne Lasciai Nel Patrio Tetto Di Fresco Fatti E Belli E Di Cortine Ricoperti Con Due Dorzo E Dispelda Ben Pasciuti Cavalli A Ciasche D'uno E Sì Che Il Giorno Ch'io Partì Gli Eccellsi Nostri Palagi Abbandonando Il Veglio Guerriero Li Caon Molti Ne Dava Prudenti Avvisi E Mi Facea Precetto Di Guidar Sempre Mai Montato In Cocchio Le Troiane Corti Alla Battaglia Certo Era Meglio L'obbedir Ma Folle Nol Feci Ed Ebbi Ai Corridor Riguardo Temendo Che Assueti A Largo Pasto Di Pasto Non Patissero Difetto In Racchiusa Città Lasciai Lì Adunque E Pedon Venni Adilio Ogni Fidanza Posta Nell'arco Che Giovar Mi Poscia Dove Asi Poco Settai Con Questo Due Dei Primi La Tride Diltidide E Ferì L'uno E L'altro E Il Vivo Sangue Ne Trassi Io Si Mannattizzai Più L'ira In Mal Punto Spiccai Dunque Dal Muro Gli Archi Ricurvi Il Diche Al Grande Ettore Compiacendo Qua Mossi E Dei Troiani Il Comando Accettai Ma Se Redire Se Con Quest' Occhi Rivedermi Dato La Patria La Consorte E La Sublime Mia Vasta Reggia Mi Recida Ostile Ferro La Testa Se Di Propria Mano Non Infrangue Non Getto Nell' Accese Vampe Quest' Arco Inutile Compagno E Alborioso Il Duce Enea Non Dire No Questi Spregi Della Pugna Il Volto Cangerà Se Ambedue Sopra Un Medesmo Cocchio Raccolti Affronteremo Costui E Faremo Delle Nostre Armi Periglio Monta Dunque Il Carro E Dei Cavalli Di Troe Vedi La Vaglia E Come In Campo Per Ogni Lato Sappiano Veloci Inseguire E Fuggire Questi Se Avvegna Che Il Tonante Di Nuova Di Omede Di Dia Dell' L' L'onor Questi Trarranno Salvi Noi Pure Alla Cittade Orvia Prendi Tu Questa Sferza E Queste Briglie Io Dei Corsieri Per Pugnarti Cedo Il Governo O Costui Tu Stessa Affronta Che Dei Corsieri Sarà Mia La Cura Sì Riprese Il Figliol Di Licaone Tien Tu Le Briglie Nea Reggi Tu Stessi I Cavalli Che La Mano Dendo Del Consueto Riga Il Curvo Carro Meglio Trarranno Se Fuggirfi A Forza Al Figlio Di Tideo Se Lor Vien Manco La Tua Voce Potrían Per Caso Strano Spaventati Adombrarsi E Senza Leggia Girarsi Pel Campo E Atrarne Fuori Della Pugna Indugiar Tanto Che Il Fero Di Omedena Segue Impetuoso Ed Entrambi Nuccida E Via Nemeni Destrieri Di Troe Resta Tu Dunque Al Timone Alle Briglie Che Collasta Io Del Nemico Sosterrò L'Assalto Montar Ci Ho Detto Sull' Adorno Cocchio E Animosi Drizzar Contra Il Tidide I Veloci Cavalli Il Chiaro Figlio Di Capaneo Li Vide Ed All'amico Volto Il Di Venere Danchise Su Presto Incocchio Ritiriamci E Incauto Tu Non Estarmi A Furiar Tra I Primi Con Si Gran Rischio Della Dolce Vita Pieco Guatollo Il Gran Tidide Disse Non Parlarmi Di Fuga Indarno Tenti Persuadermi Un'aviltà Fuggire Dal Cimente Tremar Non Lo Consente La Mia Natura Ho Forze Integre E Sdegno Dei Cavalli Il Vantaggio Andrò Pedone Quale Mi Trovo Ad Incontrar Costoro Che Pallade Mi Vieta Ogni Paura Ma Non Essi Ambedue Salvi Di Man Ci Scapperanno Dai Rapidi Sottratti Lor Corridori Ed Avverrà Che Appena Ne Scampi Un Solo Un Altro Avviso Ancora Vo Dirti E Tu Non L'ubliare Se Fia Che L'alto Onore Ad Atterrarli Sonessi Della Stirpe Gentil Di Quei Che Giove Prezzo Del Figlio Ganimede Un Giorno A Troe Donava Ne Miglior Destrieri Vede L'Occhio Del Sole Dell'Aurora All'Re Laomedonte Il Prince Anchise La Razza Ne Furò Sopposte Ai Padri Segretamente Undì Le Sue Poledre Che Di Tali Meneo Sei Generosi Corsier Gli Partoriro Egli N'impingua Quattro Di Questi A Sè Nel Suo Presepe E Due Necessi Al Figlio Enea Superbi Cavalli Da Battaglia Dove N'avegna Di Predarli N'avremo Immensa Lode Mentre Seguian Tra Llor Queste Parole Quelli Incitando I Corridor Veloci Tosta Pressarsi E Pandero Primiero Favellò Bellicoso Ardito Figlio Dell'illustre Tideo Poiché L'acuto Miostral Non Ti domò Venga A Far Prova S'io Di Lancia Ferir Meglio Mi Sappia Così Detto La Lunga Asta Vibrando Fulminolla E Colpì Di Di Ome Dello Scudo Sì Che La Ferrata Punta Tutto Passollo E Ne Sfiorò L'usbergo Sei Ferito Nel Fianco Alto Allor Grida L'illustre Feritur Ne Allungo Io Spero Vivrai La Gloria Che Mi Porti Questa Zuffa Nel Suo Sangue Steso L'Ira Di Marte Sazierà Ciò Detto Scagliò Minerva Ne Diresse Il Telo E A Lui Che Curvo Lo Sfuggia Cacciollo Tra Il Naso E Il Ciglio Penetrò All'acuto Ferro Tra I Denti Ne Tagliò L'estrema Lingua E Di Sotto Al Mento Uscì La Punta Piombò Dal Cocchio Gli Tonar Sul Petto L'Armi Lucenti Sbigottir Gli Stessi Cavalli E A Lui Si Sciolsero Per Sempre Le Forze E La Vita E Ne A Temendo In Manno Un Caggia Degli Achei L'Ucciso Scese E Protese A Lui L'asta E Lo Scudo Giravagli Dintorno A Simiglianza Di Fier Leone In Suo Valor Sicuro E Parato A Ferir Qualsia Mente E Sole Con Grandimpeto Scagliandolo Percosse Nea Nell'osso Che Alla Coscia S'Innesta Ed E Nomato Ciotola Il Fracassò L'aspromacigno Con Ambi I Nervi E Ne Stracciò La Pelle Diede Il Ginocchio Al Grave Colpo In Terra L'eroe Ferito E Con La Man Robusta Puntellò La Persona Un Negro Velo Gli Coperse Le Luci E Qui Peria Se Di Lui Tosto Non Si Fosse Avista L'Alma Figlia Di Giove Citerea Che Danchise Pastor L'avea Concetto Intorno Al Caro Figlio Ella Diffuse Le Bianche Braccia E Dell'ucente Peplo Gli Antepose Le Falde Onde D'allarmi Ripararlo E Impedir Che Ferro Acheo Gli Passi Il Petto E L'anima Gli Involi Mentre Al Della Biga Avviluppate Le Redini S'avventa I Benchiomati Corridori Denea Di Mezzo Ai Teucri Agli Echivi Gli Spinge E Dalle Navi Spedisce Li Fidati Al Dolce Amico De Ipilo Qui Sopra Ogni Altro Iguale Perché Dalma Conforme In Pregio I Tiene Esso Intanto L'eroe Capaneide Rimontato Il Le Guerre Amministrare Siccome Minerva E La Dimura Atterratrice Torva Bellona Ma Un'imbelle Diva Poiché Raggiunta Per La Folta E Lebbe Abbassò L'asta Il Fiero E Con L'acuto Ferro L'assalse Della Man Gentile Gli Estremi Le Sfiorò Verso Il Confine Della Palma Forò L'asta La Cote Rotto Il Peplo Odoroso A Lei Tessuto Dalle Grazie E Fluì Dalla Ferita Licore Della Dea Sangue Immortale Qualcorre Dei Beati Entro Le Vene Che Essi Ne Frutto Cereal Gustando Nel Rubicondo Vino Esangui Sono E Quindi A Nome D'Immortali Al Colpo Died Ella Un Forte Grido E Dalle Braccia Depose Il Figlio A cui Difesa Apollo Corse Tosto E Lascose Entro Una Nube Onde Camparlo Dalla Che Esa Ette Il Bellicoso Diomede Intanto Cedi Figlia Di Giove Alto Gridava Cedi Il Pie Dalla Pugna E Non Ti Basta Sedur Di Imbelli Femminette Il Core Se Qui Troppo T'avvolgi Io Porto Avviso Che Tale Desteratti Orror La Guerra Canco Il Sol Nome Ti Darà Paura Disse Ed Ella Torbata Ed Affannosa Partiva La Veloce Iri Per Mano La Prese La Tirò Fuor Del Tumulto Carca Di Doglie E Livida Le Nevi Della Morbida Cute Alla Sinistra Della Pugna Seduto Il Furibondo Marte Trovò La Grande Asta Del Nume I Veloci Corsier Cinge La Nebbia Gli Abbracciò Le Ginocchia Supplicando La Sorella E Gridò Caro Fratello Miserere Di Dammi Tuo Cocchio Un Dio Salga All'Olimpo Assai Mi Cruccia Una Ferita Che Mi Feo La Destra Ad Un Ardito Mortale Di Dio Mede Che Pur Con Giove Piglieria Contesa Si Prega E Marte I Baidestrier Le Cede Salì Sul Cocchio All'orla Dolorosa Salì Al suo Fianco La Taumanzia Figlia E In Mantolte Le Briglie A Tutto Corso I Veloce Iri I Corsieri Li Disciolse Dal Giogo E Ristorolli D'Immortal Cibo La Divina Intanto Venere Al Piede Si Gittò Dell'alma Genitrice Di Una Che La Figlia Raccogliendo Al Suo Seno E Con La Mano La Carezzando Interrogando Oh Disse Oh Chi Mai De Celesti Si Permise Amata Figlia In Te Si Grave Offesa Come Rea Di Gran Fallo Alla Scoperta Il Superbo Ti Dide Di Omede Rispose Citerea Lempio Ferimmi Perché Il Mio Figlio E Il Mio Sovrogni Cosa Di Letto Enea Sottrassi Dalla Pugna Che Pugna Non è Più Di Te O Cri A Chivi Ma Da Chivi E Di Numi E A Lei Diona Inclita Diva Replicò Sopporta In Pace O Figlia Il To Dolor Che Molti Degli Immortali Con Alterno Danno Molte Soffrimmo Dai Mortali Offese Le Soffrì Marte Il Dic Gli Aloidi Oto Il Forte Fialte L'Annodaro D'Aspere Catene Un Anno Avvinto E Un Mese In Carcer Di Ferro Egli Sistette E Forse Viperia Se La Leggiadra Madrigne Rivea Non Rivelava Al Buon Mercurio Che Di Là Fortivo Lo Sottrasse Già Tutto Per La Lunga E Dolorosa Prigionia Consunto Le Soffrì Giuno Allor Che Il Forte Figlio D'Anfitrione Contri Sul Codardo Alla Destra Poppa Le Piagò Sicchè L'Adalto Duol Ne Fu Colta Anco Il Gran Pluto Dal Medesmo Mortale Figlio Di Giove Aspro Sofferse Di Saetta Un Colpo Là Sulle Porte Dell'Inferno E Tale Lo Conquise Un Dolor Che Lamentoso E Con Lo Stral Ne Indur I Omer Infisso All'Olimpo Senvenne Ove Peone Di Lenitivi Farmaci Spargendo La Ferita Il Sanò Che Sua Natura Mortal Non Era Ma Ben Era Odace E Scellerato Il Feritore Che D'ogni Ne Ne Fario Fatto Si Fe Beffe Osando Fin Gli Abitanti Sa Tar Del Cielo Oggi Contro Te Pur Spinse Minerva Il Figlio Di Tideo Stolto Che Secopunto Non Pensa Che Son Brevi I Giorni Di Chi Combatte Con Gli Dei Ne Babbo Lo Chiamerà Antornato Dalla Pugna I Figlioletti Al Suo Ginocchio Avvolti Ben Che Forte D'assai Badil Ti Dide Con Più Forte Di Se Con Virginio Fiore In Questo Dir Con Ambedue Le Palme La Malle Asterse Dal Rappreso I Core E La Man Si San Queta Ogni Doglia Rise Ergione Minerva A Quella Vista E Con Amaro Motteggiar La Diva Dalle Glauche Popille Il Genitore Così Prese A Tentar Padre Senzira Un Fiero Caso Dir Vuoi Tu Ciprigna Qualche Leggiadra Achea Sollecitando A Seguir Se Co I Suoi Teucri Diletti Nel Carezzarle Ed Acconciarle Il Peplo Ad Un Aurato Ardiglione O Imessa E Punta La Dilicata Mano Il Sommopadre Grazioso Sorrise E A Se Chiamata Laurea Venere Figlia Le Dicea Per Te Non Sono Della Guerra I Fieri Studi Ma L'Opre Di Meneo Soavi A Queste Intendi Ed Il Pensier Dell'Armi Tutto A Marte Lo Lascia Ed Amminerva Mentre In Cielo Seguì An Queste Favelle Contro Il Figlio D'Anchise Il Bellicoso Di Omede Si Spinge Nell'arresta Il Saper Che La Manda Apollo Il Copre Desioso Di Porre Nea Sotterra E Spogliarlo Dell'Armi Peregrine Nulla E Rispetta Un Si Grandio Tre Volte A Morte L'Assalì Tre Volte Apollo Gli Scosse In Faccia Il Luminoso Scudo Ma Come Il Forte Calidonio Al Quarto Impeto Venne Il Settante Nome Terribile Gridò Guarda Che Fai Via Di Qua Di Omede Il Paragone Non Tentar Degli Dei Che Dei Celesti E Dei Terrestri E Disgualla Schiatta Disse E Alquanto L'eroe Ritrasse Il Piede Straldiana Locorar L'Ono Raro Intanto Apollo Formò Di Tene Un Ebbia Una Figura In Sembianza Denea Denea Le Finse L'armi Ed Intorno Al vano Simulacro Teocri Ed Achei Facean Di Targhe Scudi Un Alterno Spezzar Che Intorno Ai Petti Orrendo Risonava Allor Si Volse Al Dio Dell' Armi Il Dio Del Giorno E Disse E Versor Di Città Marte Omicida Che Sol Nel Sangue Esulti E Non Andrai Ad Aggredir Tu Dunque A Cacciar Lungi Quest'altiero Mortal Questo Tidide Che Alle Mani Verria Con Giove Ancora E Gli Assalse Ferì Prima Ciprigna Al Carpo Della Mano Indi Avventossi A Priamo I Figli Illustri Priamidi E Sino A Quando Permetterete Della Vostra Gente Per La Man Degli A Casi Rio Macello Sintanto Forse Che La Strage Arrivi Alle Porte Di Troia A Terra Esteso L'eroe Che Al Pari Del Divino Etorre Onoravamo Enea Preclaro Figlio Del Magnanimo Anchise Andiamo Si Voli Alla Difesa Dico Tanto Amico Destarla Dicea L'alto Valore Che Pocanzi T'avevi E Porto D'immo Vantarti Che Tu Sol Senza L'Aita Dei Collegati E Coi Tuoi Soli Affini E Coi Fratei Bastavi Alla Difesa Della Città Ma Nihuno Io Qui Ne Veggo Nihun Nera Avviso Di Costor Che Tutti Trepidanti S'arretrano Siccome Timidi Veltri Intorno Ad Un Leone E Qui Frattanto Combattiamo Noi Soli Noi Venuti In Sussidio Io Che Mi Sono Pur Della Lega Di Lontana Al Certo Parte Mi Mossi Dall'alicia Terra Dal Vorticoso Xanto Ove La Cara Moglie Ed Un Figlio Pargoletto E Molti Lasciai Di Quegli Averi A Qui Sospira L'uomo Mai Sempre Bisognoso E Far Fronte In Salvo Por Le Consorti Guardati Che Presi Siccome Inragna Che Ogni Cosa Involve Non Diveniate Del Crudel Nemico Cattura E Preda E Che Tra Poco Al Suolo La Vostra Alma Cittade Non Adegui A Te Tocca L'aver Di Ciò Pensiero E Giorno E Notte A Te Dell'alleanza I Capitani Supplicare Che Fermi Resistano All' Orposto E Far Che Ni Una Cagion Più Sorga Di Rampogne Acerbe Detto Real Cor Fu Morso Amaro Il Detto Di Sarpedonte Sicché Tosto A Terra Saltò Dal Cocchio In Tutto Punto E L'asta Scotendo Ad Animar Corse Veloce D'ogni Parte I Troiani Alla Battaglia E Destò Mischia Dolorosa Allora Voltarla Fronte I Teocri Ed Impetuosi Fersi Incontro Agli Achei Che Stretti Insieme Gli Aspettar Di Pie Fermo E Senza Tema Come Allor Che Di Zefiro Lo Spiro Disperde Per Le Sacre Aie La Pula Mentre La Bionda Cerere La Scevra Del Suo Frutto Gentil Che Il Buon Villano Vien Ventilando Lo Legger Spulezzo Tutta In Bianca La Parte Ove Del Sospinge Il Soffiar Così Gli Achivi Inalbava La Polve Al Cielo Alzata Dall'ugna Dei Cavalli Entrati Allora Sotto La Sferza Degli Aurighi In Zuffa I Filati Portavano I Troiani Il Valor Delle Destre E Furioso Li Soccorreva Gradivo Discorrendo Il Campo Tutto E Tutta Di Gran Buio La Battaglia Coprendo E Si Di Febo I Precetti Ad Dempia Di Febo Pollo Daurea Spada Precinto Che Comando Dato Gli Avea Ad Accender Nei Teocri L'ardimento Guerriere Vista Partire L'aiutatrice Degli Achei Minerva Fuori Intanto Dei Pingui Aditi Sacri Enea Messo Da Febo E Per Lui Tutto Di Gagliardia Ripieno Appresentossi Ai Suoi Compagni Che Gioir Vedendo Vivo E Salvo Il Guerriero E Rintegrato Delle Pristine Forze Ma Gravarlo Dal Condimando Il Fierno Il Consentì A Lavor Dell'Armi Che Dell'Arco Il Divosire E Citava E L'Umicida Marte E La Discordia Ognor Furente Pazza D'altra Parte Gli Aiaci E Di Omede Il Redulichio Anch'essi Alla Battaglia Raccendono Gli Achei Gi Per Se Stessi Nella Furia Tementi Nelle Grida Dei Dardani Ma Fermi Ad Aspettarli Qua I Nubi Che Dei Monti In Sulla Cima In Mote Arresta Di Saturno Il Figlio Quando L'aria Tranquilla E Il Furor Dorme Degli Aquiloni O D'altro Impetuoso Di Nubi Fugator Vento Sonoro Di Pia Fermo Così Senza Veruno Pensier Di Fuga Attendono Gli Achivi Dei Guardo Tema Del Suo Compagno Dei Guerrier Che Infiamma Generoso Pudore I Salvi Sono Più Che Gli Uccisi Chi Rossor Di Fuga Non Sente Ha Persa Con L'onor La Forza Scagliol L'asta Ci Ho Detto Ed Un Guerriero Percosse Dei Primai Con Militone Del Magnani Menea Dei Conte Di Pergaso Figliol Tenuto In Pregio Dai Teo Cria Alparo Che Dipriamo I Figli Perché Presta Pugnar Sempre Tra I Primi Colpillo Atride Nell'opposto Scudo Che Difesa Non Fece Trapassollo Tutto La Lancia E Per Locinto Allimo Ventre Discese Strepitoso E Cadde E Larmi Rimobbar Sovra Il Caduto E Nea Di A Morte Di Rincontro A Due Valentissimi Orsiloco E Cretone Figlia Di Ocle Della Ben Costrutta Città Di Fere Un Ricco Abitatore Scendea Costui Dal Fiume Alfeo Che Largo La Pigliaterra Di Bellacqua Inunda Alfeo Produsse Orsiloco Di Molte Genti Signore Orsiloco Di Ocle E Di Ocle Costor Mastri Di Guerra Ad Un Sol Parto Acquistati Aveano Entrambi Già Fatti Adulti Navigato A Troia Per Onor Degli Atridi E Qui La Vita Entrambi Terminare Qua I Due Leoni Qui La Madre Sul Monte Entro I Recessi D'Alto Speco Educò Fan Rube Guasto Delle Mandre Dei Greggi E Delle Stalle Finché Dal Ferro Del Pastor Raggiunti Caggiano Anch'essi E Tali Allor Dall'asta Denea Percossi Caddero Costoro Colfragordi Decisi Eccelsi Abeti Strinse Pietà Dei Due Caduti Il Petto Del Prode Menelao Che Tosto Innanzi Si Spinse Dilucenti Armi Vestito La Sta Squassando E Marte Che Domarlo Per Mandenea Fa Stima Il Cor Gli Attizza Del Magnanimo Nestore Il Buon Figlio Antiloco Servollo E Un Qualche Danno Paventando All' Tride Un Qualche Grave Storpio All'Impresa Degli Achei Processe Nell'Antiguardo Già S'avea N'incontro Abbassate Le Picche E I Due Campioni Pronti A Ferir Quando Da Tride Al Fianco Antiloco Comparve E Di Due Tali Viste Le Forze In Un Congiunte Enea Benché Prode Guerriero Retrocesse Trassero Questi Tra Gli Achei Gli Estinti Orsiloco E Cretone Ed Ambedue Le Miserande Spoglie In Mande Poste Degli Amici Di Ervolta E Nella Pugna Novellamente Si Mischiar Tra I Primi Fu Morto Il Duce All'Or Dei Generosi Scudati Pathagoni Il Marziale Pilemene Il Feridasta Alla Spalla La Tride Menelao Lo Suo Sergente D'Auriga Midon Gagliardo Figlio D'Antimnio Cadde Per La Manda Antiloco Dava Questo Midon Burne E Briglie Gli Fu Tosto Sopra Il Feritor Col Brando E Sulla Tempia Ad Un Dritto La Tastò Che Giù Dal Carro Lo Travolse E Ficcogli Nella Sabbia Testa E Spalle Anelante In Quello Stato E Restò Siglan Pezza Che Profondo Era Il Sabbion Finché I Destrieri Del Tutto Lo Riversal Calpesto Nella Polve Di L'Or Ordinanze Vide L'Or Prove Impetuoso Mosse Con Alte Grida Di Investirli E Dietro Dei Teocri Si Trae Alle Forti Squadre Cui Marte Duce La Feral Belluna Bellone In Compagnia Viene L'orrendo Tumulto Della Zuffa E Marte In Pugno Palleggia Un'asta Smisurata E Or Dietro Or Davanti Cammina Al Grande Torre Tor Bossi A Quella Vista Il Bellicoso Tidide E Quale Della Strada Ignaro Via Tor Che Trascorso Un'ampialanda Giunge Al Rapido Fiume Che Mughiante L'onda Del Mar Devolve E Visto Il Flutto Che Freme Spuma Di Fuggir Saffretta L'orme Sue Ricalcando A Questa Guisa Retrocessi Il Tidide E Al Suo Drappello Volgendo Le Parole Amici E Disse Qual Fio Stupor Se Forte D'Aste Audace Combattente Si Mostra Il Duce E Torre Sempre Al Fianco Gli Viene Un Qualche Dio Che Alla Morte L'invola Ed Or Lo Stesso Marte In Sembianza Ad Un Mortale Assiste Non Vogliate Attaccar Dunque Coi Numi Ostinata Contesa E Date Addietro Ma Col Viso Ognor Volto All' Inimico Mentre Gli Si Dicea Scagliarsi Teocri Addosso Alla Sua Schiera E Qui Vi Torre A Morte Mise Due Guerrier Nell'armia Assai Valenti In Un Sol Cocchio Ascesi Anchialo E Meneste Ebbe Di Loro Pietà Del Grande Telamonio Ajace E Fessi Avanti Estette E La Lucente Asta Lanciando Anfio Colpì Che Figlio Di Selago Tenea Suo Seggio In Peso Ricco D'ampie Campagne Ma La Nera Parca Adilio Il Menò Confederato Del Retroiano E Dei Suoi Figli Il Colse Sul Cinto Il Lungo Telamonio Ferro E Nell'imo Del Ventre Si Confisse Gli E Cadendo Un Rimbombo E A Dispogliarlo Corse L'illustro Vincitor Ma Un Nembo I Troiani Piovean Di Frecce Acute Che Dirta Selva Gli Coprir Lo Scudo Bene Gli Al Morto Avvicinossi E Il Petto Calcandogli Col Pie La Fulgida Asta Ne Sferrò Ma Dall'omero Le Belle Armi Rapirgli Non Poteo Si Densa La Grandine Il Premea Delle Saette E Tenendo L'eroe Non Circoisse Dei Troiani La Piena Che Ristretti Erane Molti E Poderosi E Tutti Con D'alto Ardirgli Avvolta E Si Ritrasse Addietro Mentre Questi Alle Mani In Questa Parte Si Travaglian Così Nemico Fato Contro L'illustre Sarpedon Sospinse L'eraclide Tlepolemo Guerriero Di Gran Persona E Di Gran Possa Or Come Affronte Si Trovar Quinci Il Nepote E Quindi Il Figlio Del Tonante Iddio Tlepolemo Primiero Così Disse Duce Delici Sarpedon Qualu A Porozo In Guerra Tre Marquatti Condusse E Mentitor Chi Delle Gio Cogiove Germe Ti Dice Dal Valor Dei Forti Che Nell' Andata Età Nacquere Di Lui Troppo Lungi Sei Tu Ben Altro Egli Era Il Mio Gran Genitor Forza Divina Cuore Di Leone Qua Venuto Un Giorno A Via Menar Del Re La Omedonte I Promessi Destrieri Egli Con sole Sei Navi E Pochi Armati Ilio Distrusse Vedovate Nella Sciolle Vie Tu Sei Codardo Tu A Perir Qui Traggi I Soldati Tu Veruna Ita Col Tu Venir Di Licia Non Darai Alla Dardania Gente E Quando Pure Un Gagliardo Ti Fossi Il Braccio Mio Qui Stenderatti E Spingeratti A Pluto E Di Rimando A Lui Dei Lici Il Duce Tre Polemo Le Sacre Ilia Che Mura Ercole Verdi Strusse Nella Scempiezza Del Frigio Sire Il Meritò Che Ingrato Al Beneficio Con Acerbi Detti Oltra Giollo E I Destrieri Alta Cagione Di Sua Venuta Gli Negò Ma Avanti Paterni Non Torran Che La Mia Lancia Qui Non Ti Prostri Tu Morrai Son Io Che Tel Predico E A Mell' Onor Quittosto Darai Della Vittoria E L'Alma Pluto Ciò Detto Appena Sollevaro In alto I Ferrati Lorcerri Ambo I Guerrieri Ed Ambo Ad Un Tempo Gli Scagliar Percosse Sarpedonte Il Nemico A Mezzo Il Collo Sicché Tutto Il Passolla Stacrudele E A Lui Coperse Gli Occhi Eterna Notte Ma Il Telo Uscito Nel Medesmo Istante Dall'Aman Di Telepolemo La Manca Coscia Ferì Di Sarpedon Passolla Infino All'osso La Fulmine A Punta Ma Non Dì A Morte Che Vietollo Il Padre Accorsero Gli Amici E Dal Tumulto Sottrassero L'eroe Che Del Conflitto Telo Di Molto Si Dolea Nemmente Vavea Posto Verun Nessa Avvisava Di Sconficcarlo Dalla Coscia Offesa Onde Spedirne Il Camminar Tant'era Del Salvarlo La Fritta E La Faccenda D'altra Parte I Cotornati Achei Di Telepolemo Anch'essi Dalla Pugna Ritraggono La Salma Al Doloroso Spettacolo La Forte Alma D'Ulisse Si Commosse Altamente E In Suo Pensiero Divisando Ne Viense I Prima In Segua Di Giove Il Figlio O Più Gli Torni Il Darsi Alla Strage Dei Lici Alla Sua Lancia Non Concede Alle Parche Il Porre A Morte Del Gran Tonante Il Valoroso Seme Scaglia Si E Dunque Da Minerva Spinto Nella Folta Dei Lici E Qui Vi Uccide L'un Sovra L'altro Alastore Cerano Cromio Britani Alcandro E Noemone Ed Alio E Il Grande Torre Di Lui Non S' Accorge Tra I Primi E Dunque Processe Di Corrusche Armi Splendente E Portante Il Terror Nei Petti Argivi Come Il Vide Vicin Fellieto Il Core Sarpedonte Con L'eroe Ma Desioso Di Vendicarlo E Ricacciar Gli Achivi Con La Strage Di Molti Oltre Si Spinse In Questo Mezzo La Pietosa Cora Dei Compagni Adagio Sotto Un Belfaggio A Giove Sacro Sarpedonte E Il Telo Dalla Piaga Gli Svelse Il Valoroso Diletto Amico Pelagon Nell'opra Svenne Il Ferito E San Nebbiò La Vista Ma Laura Boreal Che Fresca Intorno Ventavagli Tornò Nei Primi Uffici Della Vita Gli Spiriti E Nell'anelopetto Affannoso Ricreogli Il Core La Marte Intanto E Dall'ardente Torre Assaliti Gli Achei Ne Paurosi Verso Le Navi Si Sfuggian Ne Arditi Farsi Innanzi Sapean Ma Quando Il Grido Corse Tra L'or Che Marte Era Coi Teucri Indietro Si Piegar Sempre Cedendo Or Chi Prima Chi Poi Fu L'abbattuto Dal Ferreo Marte Dall'audace Torre Teotrante Che Sembianza Avea Ad Un Dio L'agitatore Di Cavallio Reste Il Vibrator Di Lancia Etolio Treco E L'enopide Leno E D'enomao E Darmi Adorno Di Color Diverso Resbio Che Affardoro Al Te Conserve Posto Il Pensier Tenea Suo Seggio In Ila Appo Il Lago Cefisio Valtri Assai Opulenti Beozzi Avean Soggiorno Tale Tanta Da Chivi Occisione Giuno Mirando Appalla De Si Volse Compreste Parole Oimè Le Disse Invitta La Figlia Dell'Eggio Cogiove Se Libera Lasciam Dell'omicida Marte La Furia Indarno A Menelao Noi Promettemmo Dell'Iliac Torri La Caduta E Felice Il Suo Ritorno Or Via Scendiamo E Di Valor Noi Pure Facciam Prova Laggiù Disse E Minerva Tenne L'invito Allor La Veneranda Saturni A Giuno Ad Allestir Veloce Corse I Dorobardati Almi Destrieri Immantinente Al Cocchio Ebe Le Curve Ruote Innesta Un Ventaglio Apre Ciascuna Adotto Raggi Di Bronzo E Si Rivolve Maraviglia A Vedere Son Puro Argento I Rotondi L'Or Mozzi E Vergolate D'Argento E Dor Del Cocchio Anco Le Cinghie Con Ambedue Dell'Orbe I Semicerchi A Cui Sospese Consegnar Le Guide Si Dispicca Da Questo E Scorre Avanti Pur D'Argento Il Timone In Cima Cui Ebe Attacca Il Bel Giogo E Le Leggiadre Pettiere E Queste Parimenti E Quello D'Auro Sono Contesti Desiosa Giuno Di Zuffe Del Rumor Di Guerra Gli Alipedi Veloci Al Giogo Adduce Nè Minerva S'indugia Ella Diffuso Il Suo Peplo Immortal Sul Pavimento Delle Sale Paterne E Figiato Peplo Stupendo Di Sua Man Lavoro E Vestita Di Giove La Corazza Di Tutto Punto Allagrimoso Ballo Armasi Intorno Agli Omeri Divini Pon La Ricca Di Fiocchi E Gida Orrenda Che Il Terror D'Ogni Intorno Incoronava Ivi Era La Contesa Ivi La Forza Ivi Atroce In Seguimento E Il Diro Gorgonio Capo Orribile Prodigio Dell'Egioco Signore Indi Alla Fronte Laurea Celata Impone Irta Di Quattro E Celsi Coni A Ricoprir Bastante Eserciti E Città Tale La Viva Monta Il Fulgido Cocchio E L'asta Impugna Pesante Immensa Poderosa Ondella Intere Degli Eroi Le Squadre A Terra Irata Figlia Di Potente Dio Giuno Al Governo Delle Briglie Affretta Col Flagello I Corsieri Cicolando Per Se Stesse S'aprir Le Tere Porte Costudite Dall'ore A Cui Commessa Del Gran Cielo E La Cura E Dell'Olimpo Onde Serrare E Disserrar La Densa Nube Che Asconde Degli Dèi La Sede Per Queste Porte Drizzar Le Dive I Docili Cavalli E Ritrovare Oscevro Dagli Altri Sempiterni E Solo Sull' Altavetta Dell'Olimpo Assiso Di Saturno Il Gran Figlio I V Destrieri Sostò La Diva Dalle Bianche Braccia E Il Supremo Dei Numi Interrogando Giove Padre Gli Disse E Non Ti Prende Sdegno Dei Fatti Di Gradivo Atroci Non Vedi Quanta E Quale Il Furibondo Strage Non Giusta Degli Achei Commette Io Ne Son Dolorosa E Quet Intanto Siletizia Napollo E Citerea Essi Che Questo D'ogni Legge Schivo Forse Nato A I Zar Padre Si Serva A Farlo Assai Dolente Usata Di Ciò Lieta La Dea Fè Sulle Groppe Dei Corsieri Sonar La Sferza E Quelli In Fra La Terra E Lo Stellato Cielo Desiosi Volaro E Quanto Vede D'aereo Spazio Un Uom Che In Alto Assiso Stende Il Guardo Sul Mar Tanto D'un Salto Ne Varcar Delle Vive I Tempestosi Destrier La Giunte Dove L'onde Amiche Confondono Davanti All'Alta Troia Simoenta E Scamandro Ivi Rattenne Giuno I Cavalli Gli Staccò Dal Cocchio E Dinebbia Li Cinse Il Simoenta Loro Un Pasco Fornì D'ambrosi Erbette Tacite Allora E Con Leggero Incesso Di Timide Colombe Ambe Le Vive A Propinquarsi Al Campo Acheo Bramose Di Dar Soccorso Ai Combattenti E Quando Arrivare Dove Molti E Valorosi Come Stuol Di Cinghiali O Di Lioni Si Stavano Ristretti Intorno Al Forte Figliuolo Di Tideo Presa La Forma Di Stentore Che Voce Avea Di Ferro E Pareggiava Di Cinquanta Il Grido Giuno Sclamò Vituperati Argivi Mere Apparenze Di Valor Vergogna Finché Mostrossi In Campo La Audaci A Cimentar La Pugna Si Dicendo Svegliò Di Ciascheduno E La Forza E L'Ardir Sorgiunse In Questa La Cerula Minerva Di Omede Capo Il Carro La Piaga Onde L'offese Di Pandaro Lo Stral Refrigerava E Con La Stanca Destra Sollevando Dello Scudo La Soga Tutta Molle Di Molesto Sudor Tergea Del Negro Sangue La Tabe Con La Man Posata Sul Giogo Dei Corsier La Dea Si Disse Tideo Per Certo Generossi Un Figlio Che Poco Lo Somiglia Era Tideo Picciol Di Corpo Ma Guerriero E Quando Io Gli Vietava Di Pugnar Fremea E Quando Senza Compagnia Venuto Ambasciatore A Tebe Io Coi Tebani Nei Regi Alberdi A Banchettar La Strinsi Non Dipose Del Pario Qui Ne Vegno E Ti Guardo E Tesorto E Ti Comando Di Pugnar Coi Troiani Arditamente Ma Te Per Certo O La Fatica Oppresse O Qualche Tema Ghiaccia E Tu Non Sei Più No La Prole Del Pugnace Inide Ti Riconosco Dea Tosto Rispose Il Valoroso Eroe Ti Riconosco Figlia Di Giove E Di Buon Grado E Figlia Di Giove Citerea Nel Campo Entrava Non Mi Dicesti Di Ferirla Il Feci Ed Orre Cedo E Agli Altri E Chivi Imposi D' Accogliersi Qui Tutti Ora Che Marte Ben Lo Conosco Dei Troiani E Il Duce E A lui La Diva Dalle Luci Azzurre Diletto Di Omede Alcuna Tema Di Questo Marte Non Aver Nè D' Altro Qualunque Dio Se Tua Difesa Io Sono Sorgi E Drizza In Costui Gli Impetuosi Tuoi Corridori E Stringilo Il Per Quoti Nel Riguardo Tarresti Nel Rispetto Di Questi Insano Ad Ogni Mal Parato E Ad Ogni Parteggiare Che A me Pordianzi A Giuno Promettea Che Contra I Teucri A Pro Dei Greci Avria Pugnato Ed Ora In Un Salto A Terra Ed Ella Stessa Ascese Sovra Il Cocchio D'Accanto A Di Omede Infiammata Di Sdegno Orrendamente L'asse Al Gran Pondo Cigolò Che Carco D'Una Grandiva Egli Era Ed Un Gran Prode Al Sonoro Flagello E Dalle Briglie Di Ed Piglio Minerva E Senza Indugio Contra Marte Sospinse I Generosi Cornipedi Lo Giunse Appunto In Quella Che Atterrato L'Enorme Perifante Un Fortissime Tolo Egregio Figlio D'Ocesio Il Dio Crudè L'Ordo Di Sangue Lo Trucidava In Arrivarsi Pose Minerva Di Pluton L'Elmo Alla Fronte Onde Celarsi Di Quel Fero Allo Sguardo Come Il Nume Omicida Ebbe Veduto L'illustre Di Omede Al Su Aldisteso Lasciò L'immenso Perifante E Dritto Ad Investirsi Spinse Il Cavaliero E Tosto Giunti L'un Dell'altro A Fronte Marte Il Primo Scagliò L'asta Di Sopra Al Giogo Dei Corsier Lungo Le Briglie Di Rapirgli La Vita Desioso Ma Prese Con La Man L'asta Volante La Dea Minerva E La Stornò Dal Carro E Vano Il Colpo Riuscì Secondo Spinse L'asta Il Divide A Tutta Forza La Diresse Minerva E Al Dio L'infisse Sotto Il Cinto Nell'epa E Vulnerollo E Lacerata La Divina Cute L'asta Ritrasse Mugolò Il Ferito Nume E Ruppe In Un Tuon Pari Di Nove O Diecimila Combattenti Al Grido Quando Appiccan La Zuffa I Troi L'udiro L'udir Gli Achivi E Ne Tremar Si Entri Avvolto Di Nugoli Alle Sfere Dolorando Salia Giunto Alla Sede Degli Dèi Sull'Olimpo Accanto A Giove Mesto Sassise Discopersi Il Sangue Immortal Che Scorrea Dalla Ferita E In Un Suono Di Lamento O Padre E Disse E Non Tadiri A Cotalvista Affatti Sinnequitosi Esiziosa Sempre A Noi Divi Tornò Alla Mutua Gara Di Gratuir L'Umana Stirpe E Intanto Di Nostre Liti La Cagion Tu Sei Tu Che Una Figlia Generasti Insana E Di Sternini E Di Malvagie Imprese Invaghita Mai Sempre Obbedienti Hai Quanti Alberga Sempiterni Il Cielo Tutti Inchinano A Te Sola Costeine Con E Se Più Tardo Il Pia Fuggia Sarei Steso Rimasto Fra Quei Tanti Uccisi In Lunghe Pene Né Morir Potendo M'avria De Colpi In Franto Alla Tempesta Vieco Il Guatoll Ad Una Tor De In Embi Giove E Rispose Querimonie Lai Non Mi Far Qui Seduto Al Fianco Mio Fazioso Incostante E A Me Fra Tutti Celesti Odioso A Cui Mal Posso Pur Con Le Dolci Riparar Né Certo D'altronde Io Penso Che Il Tuo Danno Or Scenda Che Dal Suo Torto Consigliar Non Io Vò Per Questo Patir Che Tu Sostegna Più Lungo Duolo Mi Sei Figlio E Caro La Dea Tua Madre A Me Ti Partoria Se Malvagio Qual Sei D'altro Qualunque Nume Nascevi Da Gran Tempo Avresti Sorte In Corsa Peggiore Degli Uranini Così Detto A Peon Comando I Fece Di Risanarlo La Ferita Isparse Di Lenitivo Medicame E Tolto Ogni Dolore Il Tornò Sano Al Tutto Che Mortale Non Era E Come Il Latte Per Logaglio Sbattuto Si Rappiglia E Perde Il Suo Fluir Sotto La Mano Del Presto Mescitor Presta Del Dove Dell'Alto Onor Superbo Si Ripose Repressa Del Crudel Marte La Strage Tornar Contente Alla Magion Del Padre Giuno Argiva E Minerva All'Alcomenia Libro Sesto Soli Senz'alcun Dio Teo Cri E Dachei Così Restaro A Battagliar Più Volte Tra Il Simo Enta E Il Xant Impetuosi Si Assaliro Più Volte Or Da Quel Lato E Or Da Questo Con Incerte Penne La Vittoria Volò Ruppe Di Troi Primo Una Squadra Il Telamonio Agli Ace Presidio Degli Echivi E Il Primo Raggio Portò Dispeme Ai Suoi Ferendo Un Trace Fortissimo Guerriero E Di Gran Mole Acamante De Ussoro Il Colse In Fronte Nel Cono Dell' Elmetto Irto De Quine Chiome E Nell' L'osso Piantò La Punta Sì Che I Lumi Gli Chiuse Il Buio Eterno Tolse La Vita Al Teotranide Assilo Il Marzio Di Omede Era Da Risbe Bella Contrada Assilo Abitatore Uom Di Molta Ricchezza Tutti Amico Che Tutti In Sua Magion Post A Lunghesso La Via Frequente Ricevea Cortese Ma Degli Ospiti Ai Nihuno Accorse Allora Nihun Da Morte Il Campò Solo Il Suo Fido Servo Calesio Che Treggeagli Il Cocchio Morto Ipur Dal Tidide Al Fianco Cadde Del Suo Signore E Con Lui Scese A Pluto E Uriano Abatte O Felsio E Dreso E Poscia Esepo Assalta E Pedaso Gemelli Che Al Buon Bucolione Un Dì Produsse La Naia De Gentile A Barbarea Bucolione A Qui Vi Tolse Ad Ambedue La Vita E La Bella Persona E L'Armi Il Figlio Di Mecisteo Fur Morti Ad Un Tempo I Stesso A Stialo Dal Forte Polipete Il Percosso Pidite Dall'acuta Asta D'Ulisse Areta Onda Teucro D'Antiloco La Lancia Ablero A Terra Elato Quella Del Maggiore Atride Elato Che Sua Stanza Vea Nell'alta Pedaso In Riva Della Meno Fiume Sat Nio Ente Euripilo Prostese Melanzio E L'asta Dell'eroe Leito Il Fuggitivo Filaco Trafisse Mallatride Minor Strenuo Guerriero Vivo Adrasto Pigliò Repente Umbrando Li Costui Corridori E Via Pel Campo Paventosi Fuggendo In Un Tenace Cespo Implicarsi Vimirica E Quivi Al Piede Del Timon Spezzato Il Carro Volar Con Altri Spaventati In Fuga Verso Le Mura Prono Nella Polve Sdrucciolò Dalla Biga Appola Ruota Quell' Infelice Con La Lunga Lancia Menelao Gli Fu Sopra E Adrasto A Lui Abbracciando I Ginocchi E Supplicando Pigliami Vivo Atride E Largo Prezzo Del Mio Riscatto Avrai Figlio Sonio Di Ricco Padre Già Fidavala Al Servo Onde Allenavi La Docesse Quando Ecco Agamennone Che A Lui Ne Corre Minaccioso E Grida Debole Menelao E Qual Ti Prende Dei Troiani Pietà Certo Per Loro La Tua Casa È Felice Or Su Nessuno Dei Perfidi Risparmi Il Nostro Ferro Neppur L'infante Nel Materno Seno Perano Tutti In Un Conilio Tutti Senza E Supino Lo Stese Indico Il Piede Calcato Il Petto Ne Ritrasse Il Telo Nestor Intanto In Altra Parte Accende La Che Ovalor Gridando Amici Eroi Danai Di Marte Alunni Alcun Non Siacorabadi Alle Spoglie Per Tornarne Carco Alle Navi Si Rimanga Indietro Non Badiam Che Ad Uccidere E Gli Uccisi Poi Nel Campo A Bellagio Figlio Del Retroiano Non Volgea Per Tempo Ad Ettore A Denea Queste Parole Poiché Tutta Si Folce In Voi La Speme Dei Troiani E Dei Lici E Voi Che Siete Il Miglior Nella Pugna E Nel Consiglio Voi Ettore Denea Qui State E I Nostri Alle Porte Fuggenti Rattenete Pria Che Con Riso Del Nemico In Braccio Si Salvin Delle Mogli E Come Tutte Ben Rincorate Le Falangi Avrete Noi Di Pie Fermo Ben Che Lassi E In Dura Necessitade Qui Faremo Collarmi Buon Ripicco Agli Achei Ci Ho Fatto A Troia Tu Ettore Ten Vola E Dalla Madre Di Che Salga La Rocca E Del Del Minerva Sacrato Apra Le Porte E Vi Raccolga Le Matrone E Il Peplo Il Più Grande Il Più Bello E A Lei Più Caro Di Quanti In Serbo Nei Regali Alberghi E Lanetien Depongo Milemente Sulle Ginocchia Della Diva E Dodici Giovenche Le Prometta Ancor Nundome Se La Nostra Città Commiserando E Le Consorti E I Figli E La Dal Sacro Ilio Allontana Il Messo A Paragone Disse E Al Cenno Fraterno Obediente Ettore Armato Si Lanciò Dal Carro Con Due Dardi Alla Mano E Via Scorrendo Per Lo Campo E Animando Ogni Guerriero Rinfrescò La Battaglia E Tosto I Teocri Voltar La Faccia E Coraggiosi Incontro Fersi Al Nemico Sarretrar Gli Achivi E La Strage Cessò Che Si Mirandosi Audaci Teocri Convertirle Fronti Stimar Discesi In Lors Soccorso Un Dio E Tuttavia Le Sue Gent E Torre Confortando Gridava D'alta Voce Magnanimi Troiani E Voi Di Troia Generosi Alleati Assiate Amici Siatemi Prodi E Fuor Mettete Intera La Vostra Gagliardia Mentre Io Per Poco Men Volo In Ilio Ad Intimar Dei Padri E Delle Megli Preghi E Levotive Catombi Agli Dei Parte Ciò Detto Ondeggiano All'eroe Mentre Cammina L'alte Creste Dell'elmo E Il Negro Cuoio Che Gli Orli Attorna Dell'immenso Scudo La Cervice Gli Batte Ed Il Tallone Di Due Larbramosi Allor Nel Mezzo Dell'un Campo E Dell'altro A Presentarsi Glauco Prole Di Poloco E Il Tidide Come Finor Ma Tu Dardire Ogni Altro Avanzi Se Aspettar Non Temi La Mian Ancia E Figlio Aldo L'Infelice Chi Fassi Incontro È Il Mio Valor Se Poi Tu Sei Qualche Immortal Non Io Per Certo Quei Numi Pugnerò Che Lunghi Giorni Neppur Non Visse Di Driante Il Forte Figlio Licurgo Che Agli Dei Fe Guerra Su Per Sacro Nisseio Egli Di Bacco Le Nutrici Inseguia Dal Rio Percosse Con Pungolo Crudel Gittaro I Tirsi Tutte Insieme E Fuggir Fuggir Lo Stesso Bacco E Nel Mar Sascose Ove Del Ferro Minacciar Di Licurgo Paventoso Teti L'accolse Ma Sdegnarsi Numi Con Quel Superbo Della Luce Il Caroraggio Gli Tolse Di Saturno Il Figlio E E Dipoloco A Lui L'Inclito Figlio Magnanimo Ti Dide Ma Che Dimandi Il Mio Lignaggio Quale Delle Foglie Tale Alla Stirpe Degli Umani Il Vento Brumalle Sparge A Terra E Le Ricrea La Germogliante Selva Primavera Così L'uomo Nasce Così Muore Ma Sol Tre Brami Saper Di Mia Prosapia A Molti Ben Manifesta Ti Farò Contento Siede Nel Fondo Del Paese Argivo E Fira Una Città Natia Contrada Di Sisifo Che Ognun Vincea Nel Senno Dalle Oli De Sisifo Fu Nato Glauco Da Glauco Il Buon Bellerofonte Cui L'Argiro Gli Dei Somma Beltade E Quel Dolce Valor Che I Cuore Acquista Ma Preto Macchinò La Sua Ruina E Potente Signor Dargo Che Giove Sottomessa Giavea Dargo Le Spulse Per Cagione Dantea Sposa Al Tiranno Furiosa Costeine Desiava Segretamente L'amoroso Amplesso Ma Non Valse A Crollar Del Saggio E Casto Bellerofonte La Virtù Sdegnosa Del Bagnanimo Niego L'Impudica Volse L'ingegno Alla Calugna E Disse Al Marito Così Bellerofonte Meco In Amor Tentò A Meschiarsi A Forza Muori Dunque O L'Uccidi Arse Di Sdegno Preto A Questo Parlarma Non L'Uccise Di Sacro Orror Compreso In Quella Vece Spedillo In Licia Portator Di Chiuse Funeste Cifre Al Re Suocero Ondegli Per Irlo Fesse Dagli Dei Scortato Partì Bellerofonte Al Xanto Giunse Al Re Dei Licia Presentossi E Liatanebbe Accoglienza Decima Aurora Il Rose Olume Interrogollo Il Sire E A Lui La Tessera Del Genero Chiedea Viste Le Crude Note Di Preto Comandogli In Prima Di Dar Morti All'indomita Chimera Era Il Mostro D'origine Divina Lion La Testa Il Petto Capra E Drago La Coda E Dalla Bocca Orrende Vampe Vomitava Di Foco E Non Di Meno Col Favor Degli Dè L'eroe La Spense Pugnò Poscia Cosolimi E Fu Questa Per Lo Suo Stesso Dir La Più Feroce Di Sue Pugne Tomò Per Terza Impresa Le Amazzoni Virili Al Suo Ritorno Il Re Gli Tese Un Altro Inganno E Scelti Della Licia I Più Forti In Fosco Aguato Li Collocò Ma Non Redinne Un Solo Tutti Gli Uccise L'Innocente Allora Chiaro Veggendo Che Dun Qualche Dio Illustre Semi Gli Era A Sello Tenne Ed E Deglia Sposa La Sua Figlia E Mezza La Regal Potestade Adesso Inoltre Costruir Ilici Un Separato E Da Meno Tenere Di Tutti Il Meglio Dal Me Viti Feconde Da Ure Messi Ond Egli A Suo Piacere Lo Si Coltivi Partorì Poi La Moglia Il Virtuoso Bellerofonte Tre Figlioli Isandro E Ippoloco Ed Al Fin Laudamia Che Al Grangiove Soggiacque E Padre Il Fece Del Bellicoso Sarpedon Ma Quando Venne In Odio Agli Dei Bellerofonte Sole Consunto Da Tristezza Errava Pel Campo A Leio L'Infelice E L'Orme Dei Viventi Fuggia Da Marte Ucciso Cadde Isandro Coi Solimi Pugnando Laudamia Perì Sotto Gli Strali Dell'Iratadiana E A Me La Vita Ippoloco Donò Di Cui M'è Dolce Dirmi Disceso Il Padre Alle Troiane Mura Spedimmi E Generosi Sproni Ma Giunse Di Lanciarmi Innanzi A Tutti Nelle Vie Del Valore Onde Dei Mie Padre La Stirpe Non Macchiar Che Conficcando All'eroe Dolce Rispose Un Antico Paterno Ospite Mio Glauco Inter Riconosco E Ne Oggi A Tempo Nei Suoi Palagi Accolse Il Valoroso Bellerofonte E Lui Ben Venti Interi Giorni Ritenne E Di Beidoni Entrambi Si Presentaro Una Purpurea Cinta E Ne Donò Bellerofonte Un Nappo Di Doppio Seno E Dor Che In Serbo Ioposi Nel Mio Partire Ma Ditideo Non Posso Farmi Ricordo Che Bambino Io Mera Quando Dei Lasciò Mi Perseguire A Te Begli Achei Che Ruttivi Per Iro Io Dunque Sarò Tinargo Ed Ospite D'amico Tu In Licia A Me Se Nella Licia Vegna Ch'io Mai Porti I Passi Or Nella Pugna Evitiam L'un L'altro Assai Mi Resta Di Teocri Ed Alleati A Cui Dar Morte Quanti Ai Miei Teli Non Offriranno I Numi O Di Mio Piene Giungerà Tu Pure Troverai Fra Gli Achivi In Chi Far Prova Di Tua Prodezza Di Nostrarmi Il Cambio Mostri Intanto A Costor Che L'uno E L'altro Siamo Ospiti Paterni Così Detto Dal Quelle Cento Tauri Il Valor Nove Di Queste Al Faggio Intanto Delle Porte Scee Ettore Giunge Gli Si Fanno Intorno Le Troiane Consorti E Le Fanciulle Per Saper Dei Figlioli E Dei Mariti E Dei Fratelli E Degli Amici Ed Egli Ite Risponde A Supplicar Gli Dei In Devota Ordinanza Itene Tutte Che Oggi A Molte Sovrasta Prendi Di Tutti Accanto Alle Consorti Dormono In Questi Priamidi A Fronte Dodici Altri Ne Serra Il Gran Cortile Per Le Regge Donzelle Al Par Dei Primi Di Bel Marmo Lucenti E Posti In Fila Di Priam In Questi Dormono Gli Illustri Generi Al Fianco Delle Caste Spose Qui Giunto Ettore Ad Incontrarlo Corse L'Inclita Madre Che A Trovarsi In Gia La Odice La Più Delle Sue Figlie Avvenente E Gentil Chiamò Lo Nome E Strettolo Per Mano O Figlio Disse Perché Lasciato Il Guerreggiar Qua Vieni Poimè Per Certi Detestati Achei Sono Già Sotto Alle Mura E Te Qui Spinge Religioso Zelo Ad Forze Di Guerrier Già Stanco Rinfranca Bacco Il Core E Te Pugnante Per La Tua Patria La Fatica Oppresse No Non Recarmi Veneranda Madre Dolce Vino Verun Rispose Ettore Che Gli Scemar Potria Le Mie Forze E In Petto Addormentarmi La Natia Virtude Aggiungi Che Libar Non Oso A Giove Pria Che Di Vivo Fiume Onda Mi Palla Predatrice Ti Invia De Tosto Al Tempio E Regavi Profumi Accompagnata Dalle Auguste Matrone E Qual Nell'arca Peplo Ti Serbi Più Leggiadro E Caro Prendilo E Umile Della Diva Il Poni Sulle Sacre Ginocchia E Sei Levota Giovenche E Sei Di Collo Ancor Non Tocco Se La Città Delle Consorti E I Figli Commiserando Dall' Suoletargo Se Darà Mio Orecchio Tocchi Saprisse Il Suolo Ed Ingoiasse Questa Del Mio Buon Padre Di Noi Tutti Inviata Da Giove Al Tasciagura Ne Penso Che Dal Cor Mi Fiamma E Tolta Di Si Spiacenti Guai La Rimembranza Se Pria Non Veggo Costui Spinto A Pluto Disse E Nei Regi Alberghi Ecoba Entrata Chiama Le Cancelle E A Ragunar Le Manda Per La Città Delle Matrone Ed Ella Nell'odorato Talamo Discende Ove Di Pepli Istoriati Un Serbo Tenia Lavor Delle Fenice Donne Che Paride Solcando Il Vasto Mare Da Sidon Conducea Quando La Figlia Di Tindaro Rapio Di Questi Ecuba Un Ne Toglie Il Più Grande Il Più Riposto Fulgido Come Stella Ed Minerva Offerta Allo Destina Indi S'avvia Dalle Gravi Matrone Accompagnata Al Tempio Giunte Di Minerva In Vetta All'Ardua Rocca Aperse Loro I Sacri Claustri La Figlia Di Cisseo La Bella Dalme Guance Teano Che Lodato Ad Antenore Consorte I Giusti Teocri Di Minerva Nomar Sacerdotessa Tutte Allora Le Barcon Altipianti A Palla Delle Palme E Preso Il Peplo Sulle Ginocchia Della Diva Il Pose La Modesta Teano Indi Di Giove Alla Gran Figlia Orò Con Questi Accenti Veneranda Minerva Inclita Dea Delle Città Custode A Tu Del Fiero Ti Di L'asta In Frangi E Di Tua Mano Stendilo Anciso Sulle Porte Che Noi Tosto Sull' Are A Te Faremo Di Dodici Così Pregare Ma Non Udì Alla Diva Delle Misere I Vuti Ettore Intanto Di Paride Cammina Alle Leggiadre Case Di Che Egli Stesso Il Prince Avea Divisato Il Disegno Al Magistero Dei Più Sperti Di Troia Architettori Fidando Nell'Effetto E Questi E Lui Estanza Ad Atrio E Corte Ed Ficaro Sul Sommo Della Rocca Appo I La Punta Di Terzo Ferro Con La Ghiera D'oro Al Mutare Dei Gran Passi Scintillava Nel Talamo Il Trovò Che Le Sue Belle Armi Assettava I Curvi Architoli E Lo Scudo E Lo Sbergo Largiva Elena In Mezzo All'Ancelle Seduta I Bei Lavori Ne Dirigea Come Ebbe In Lui Gli Sguardi Fisso Il Grande Guerrier Condetti Acerbi Così Strage Tant'Affar Di Guerra Per Te Solo S'accende E Tu Sei Tale Che Altrui Vedendo Abbandonar La Pugna Rampognarlo Oseresti Or Su Ti Scuoti Esci Di Qui Pria Che Dai Greci Accesa Venga Snidarti Di Lion La Fiamma Bello Siccome Un Dio Paride Allora Così Rispose Tu Mi Fai Fratello Giusti Rimprocci E Giusto Al Parmi Sembra Ch'io Ti Risponda E Tu Mi Porga Ascolto Ne Sdegno Nel Rancor Contra I Troiani Nel Talamo Regal Miratenea Ma Desir Solo Di Distrarre Un Mio Dolor Segreto E In Questo Punto I Stesso Con Tenere Parole Anco La Moglie M' Esortava A Tornar Nella Battaglia E Il Cor Mio Stesso Mi Dicea Che Questo Era Lo Meglio Però Che Nel Campo Le Palme Alterne La Vittoria Or Dunque Attendi Che Dell'Armi Io Mi Rivesta O Mi Precorri Chi Io Ti Seguo E Tosto Raggiungerti Mi Spero Così Disse Paride E Nulla Gli Rispose Torre A Cui Molli Volgendo Le Parole Elena So Giugnie Dolce Cognato Cognato A Me Proterva A Me Primiero Dei Vostri Mali Detestando Fonte Om Avesse Il Distesso In Che La Madre Mi Partoriva Un Turbine Divelta Dalle Sue Bracce Dalle Rupi In Franta O Del Mar Nell'Irate Onde Sommersa Pria Del Bieco Mio Fallo E Poiché Tale Tanto Danno Statuir Gli Dei Stata Almeno Fossio Consorte Ad Uomo Più Valoroso E Che Nel Corpio Addentro I Dispregi Sentisse E Le Rampogne Ma Di Presente A Costui Manca Il Fermo Carattere Dell'Alma E Non Speme Che Lo S'acquisti In Avvenire Avviso Quindi Che Presto Pagheranne Il Fio Ma Tu Via Oltre Amato E Torre E Siedi Su Questo Seggio E Il Corstanco Ricrea Dal Rio Travaglio Che Per Me Sostiene Per Medo Brobrio Carca E Per La Colpa Del Tuo Fratello Ai Lassa Un Duro Fato Gioven Impose Tal Canco Ai Futuri Dare Materia Di Canzon Famosa Cortese Donna Le Rispose Torre Non Trattenermi Il Corre Impaziente Di Dar Soccorso Ai Miei Che Me Lontano Richiamano Favano Il Dolce Invito Ma Tu Dico Testui Sprone Il Coraggio Onde Saffretti Ipure E Mi Raggiunga Anzich'io Mesca Di Città Veloce Corro Intanto Ai Miei L'Aria Veder L'Uopo Di Mia Famiglia E La Diletta Muglie Il Pargoletto Mio Non Mi Sapendo Se All'Eror Braccia Tornerò Più Mai O Soggia Il Dì Che Decretar Gli Eterni Sotto Le Destre A Che La Mia Caduta Parte Ci Ho Detto E Giunge In Un Baleno All'Eccelsa Magion Ma Non Vi Trova La Sua Dal Bianco Seno Alma Consorte Che Là Col Caro Figlio E Con L'Ancella In Legante Peplo Tutta Chiusa Sull'alto Della Torre Era Salita E Là Si Stava In Pianti Ed In Sospiri Come Deserta E Tor Vide La Stanza Arrestossi Alla Soglia E Dall'Ancelle Volto Il Parlar Porgete Il Vero E Disse Andromaca Dov'è Forse Alle Case Di Qualche Duna Delle Sue Congiunte O Di Palla Recossi Ai Santi Altari A Placar Con Le Troiche Matrone La Terribile Dea No Gli Rispose La Guardiana E Poiché Brami Il Vero Il Vero Parlerò Ne Alle Cognate L'Anandò Ne Di Minerva Allare Ma Adilio Alla Gran Torre Odito Avendo Dell'inimico Un furioso Assalta Dei Teocri La Rotta La Meschina Corre Verso Le Mura A Simiglianza Di Forsennata E La Fedel Nutrice Col Pargoletto In Braccio L'accompagna Finito Non Avea Queste Parole La Guardiana Che Veloce Torre Dalle Soglie Si Spicca E Ripetendo Il Giaccorso Sentier Fende Diritto Del E Dei Cilici Dominator Nell' Ipoplacia Tebe E Ricca Di Grandote Al Grande Torre Di Da Sposa Costei Chi Vi Allor Corse Ad Incontrarlo E Se Coiva L'ancella Tra Le Braccia Portando Il Pargoletto Unico Figlio Dell'eroe Troiano Bambin Leggiadro Come Stella Il Padre Scamandrio Lo Nomava Il Vulgo Tutto Astianatte Perché Il Padre Solo Era Dell'Alta Troia Il Difensore Sorrise Torre Nel Vederlo E Tacque Ma Di Gran Pianto Andromaca Bagnata Accostossi Al Marito E Per La Mano Stringendolo E Per Nome In Dolce Suono Chiamandolo Proruppe Ho Troppo Ardito Il Tuo Valor Ti Perderà Nessuna Pietà Del Figlio Né Di Me Tu Senti Crudel Di Me Che Vedova Infelice Rimarrommi Tra Poco Perché Tutti Di Concerto Gli Achei Contro Te Solo Si Scaglieranno A Trucidarti Intesi Me Fia Meglio Allor Se Mi Sei Tolto L'Andar Sot Terra Di Te Priva Hai Lassa C'altro Mi Resta Che Per Tuo Pianto Orba Del Padre Io Sono E Quei Il Corpo Ne Compose E Un Tumulo Gli Alzò Cui Di Frondosi Olmi Le Figlie Dell'Egio Cogiove L'orea Di Pietose In Coronaro Di Ben Sette Fratelli Va Superba La Mia Casa Di Questi In Un Sol Giorno Lo Stesso Figlio Della Dea Sospinse L'anime A Pluto E Li Trafisse In Mezzo Alle Muglianti Mandre E Dalle Egregie Della Boscosa Epoplaco Reina Mi Rimanea La Madre Il Vincitore Con L'altre Prede Qua All'abdusse E Poscia Per Largo Prezzo In Libertà La Pose Ma Questa Pure A Mè Nelle Paterne Stanze Lo Stral D'Artemide Trafisse Or Mi Resti Tu Solo Ettore Caro Tu Padre Mio Tu Madre Tu Fratello Tu Florido Marito Abide Dunque Di Mè Pietà De Qui Rimanti Meco A Questa Torre Ne Voler Che Sia Vedova La Consorte Orfano Il Figlio Al Caprifico I Tuoi Guerrieri Aduna Ove Il Nemico Alla Città Scoperse Più Agevole Salita E Più Spedito Lo Scalar Delle Mura O Che Agli Achei Abbia Mostro Quel Barco Un Indovino O Che Spinti Ve Li Abbia Torre C'ho Tutto Che Dicesti A Me Puranco Ange Il Pensier Ma Dei Troiani Io Temo Fortemente Lo Spregio E Dell' Altere Troiane Donne Se Guerrier Codardo Mi Tenessi In Disparte Della Pugna Evitassi I Ciminti Ah Non Consente No Questo Cor Da Lungo Tempo Appresi Ad Ser Forte E Da Volar Tra I Primi Negli Acerbi Conflitti Alla Totela Della Paterna Gloria E Della Mia Giorno Verrà Presago Il Cormel Dice Verrà Giorno Che Il Sacro Iliaco Muro E Priamo E Tutta La Sua Gente Cada Ma Né Dei Teocri Il Rio Dolor Né Quello D'Ecoba Stessa Né Del Padre Antico Né Dei Fratei Che Molti E Valorosi Sotto Il Ferro Nemico Nella Polve Cadrandistesi Non Mi Accorra O Donna Sì Di Questi Il Dolor Quanto Il Crudele Tuo Destino Se Fia Che Qualche Acheo Del Sangue Ancor Dei Tuoi Lordo Lo Sbergo Lagrimosa Ti Tragga In Servitude Misera In Argo All'insolente Cenno D'Una Straniera Tesserai Le Tele Dal Fonte Di Messidio Di Perea Ben Repugnante Ma Dal Agitatori Era Il Primiero Quando Intorno Ad Il Lion Si Combattea Così Dirassi Da Qualcuno E Allora Tu Di Nuovo Dolor L'alma Trafitta Più Viva In Petto Sentirai La Brama Di Tal Marito Ascior Le Tue Catene Ma Prima Morto La Terra Mi Ricopra Chi Io Di Te Schiave I Lai Pietosi Intenda Così Detto Distese Al Caro Figlio L'aperte Braccia Acuto Mise Un Grido Il Bambinello E Declinato Il Volto Tutto Il Nascose Alla Nodrice In Seno Dalle Fiere Atterrito Armi Paterne E Dal Cimiero Che Di Chiome Quine Alto Sull'elmo Orribilmente Ondeggia Sorrise Il Genitur Sorrise Anch'ella La Veneranda Madre E Dalla Fronte L'intenerito Eroe Tosto Si Tolse L'elmo Sollo Al Cielo E Supplice Sclamò Giove Pietoso E Voi Tutti O Celesti Acconcedete Che Di Me Degno Un Dì Questo Mio Figlio Sia Splendor Della Patria E Dei Troiani Forte Possente Legnator De Fate Che Il Vegendo Tornar Dalla Battaglia Dell'armi Onusto Dei Nemici Uccisi Di Catalun Non Fussi Forte Il Padre E Il Cor Materno Nell'udir Lo Esulti Così Dicendo Inbraccia La Diletta Sposa E Gli Cesse Il Pargoletto Ed Ella Con Un Misto Di Pianti Almo Sorriso Lo Si Raccolse All'odoroso Seno Di Secreta Pietà All'alma Percosso Riguardò Le Il Marito E Con La Mano Accarezzando La Dolente Oh Disse Diletta Mia Ti Prego Oltre Misura Non Attristarti A Mia Cagion Nessuno Se Il Mio Punto Fatal Non Giunse Ancora Spingerà Mia Pluton Ma Nullo Al Mondo Sia Vil Sia Forte Si Sottragga Al Fato Portir In Casa E I Tuoi Lavori Intendi Alla Spola Il Pennecchio E Delle Ancelle Veglia Sull'opre E A Noi Quanti Nascemmo Fra Le Dardani Mura A Me Primiero Lascia I Doveri Della Cerba Guerra Raccolse Al Terminar Di Questi Accenti L'elmo Dal Suolo Il Generoso Ettore E Muta Alla Magion La Via Riprese L'amata Donna Riguardando Indietro E Amaramente Lagrimando Giunta Agli Ettore I Palagi Ivi Raccolte Trovo Le Ancelle E Le Commosse Al Pianto Ploravan Tutte L'ancor Vive Torre Nella Casa Dettorle Dolorose Rivederlo Più Mai Non Si Sperando Reduce Dalla Pugna E Dalle Fiere Mani Scampato Dei Robusti Achei Non Produce Agli Indugi In Questo Mezzo Dentro L'alte Sue Soglie Il Priamide Paride E Già Di Tutte Rivestito Le Sue Bellarmi Dilio Folgorando Traversava Le Vie Con Presto Piede Come Destriero Che Di Largo Cibo Nei Presepi Pasciuto Ed Allavarsi Del Fiume Avezza La Bellunda Al Fine Rotti Legami Per L'Aperto Corre Stampando Consonante Ugna Il Terreno Scherzan Sul Dosso I Crini Alta Sestolle La Superba Cervice Ed Esultando Di Sua Bellezza E Noti Paschi E Vola Ove Amor Derbe O Di Poledre Il Tira Tale Di Della Consorte Favellò Primiero Paride Disse Alla Tua Giusta Fretta Fui Di Lungo Aspettar Forse Cagione Venerando Fratello E Non Ti Giunsi Sollecito Temio Come Imponesti Generoso Timor Rispose Torre Null'uom Che L'Opre Drittamente Estimi Darabiasmo Alle Tue Nel Glorioso Mestier Dell'Armi Che Tu Pur Sei Prode Ma Colpa Del Voler Spesso Sallenta La Tua Virtude E Inoperosa Giace Quindi È L'Alto Mio Duol Quando Dei Teucri Per Te So L'Infelici Odo In Tuo Danno Le Contumelie Ma Partiamo Che Poscia Comporremo Tra Noi Questa Contesa Se Grazia Ne Farà Giove Benigno Di Poter Lieti Nelle Nostre Case Ai Celesti Immortali Offrir La Allegra Amico Vento Che Un Dio Lo Ormanda Allor Che Stanchi E Sono D'agitar Le Spumante Onde Coi Rimi E Cascano Le Membra Di Fatica Tali Aldesio Dei Teucri E Si Appariro A Prima Giunta Paride Stramazza Menestio Darna Abitatore E Figlio Del Portatore Di Clava E Reitò A Cui Lo Partoria Filomedusa Per Grandocchi Lodata Ettore Attasta Ioneo Di Lancia Alla Cervice Sotto L'elmetto E Mortolo Distende Lauco Duce Dei Lici A Un Tempo Istesso Ad Un Colpo Di Zagaglia Ad In Finò Prole Di Dessio L'Omero Trafigge Appunto In Quella Che Salia Sul Cocchio E Dal Cocchio Al Terren Morto Il Trabocca Vista La Strage Degli Achei Minerva Dall'Olimpo Calò Simpetuosa Verso Il Sacro E Lion La Vide Apollo Dalla Pergame A Rocca E Vincitori Bramandi Teocri Le Si Fece Incontro Vicino Al Faggio E Favellò Primiero Figlia Di Giove E Quale Il Cort Invade Furia Novella E Qualsi Grande Affetto Dall'Olimpo Ti Spinge A Portar Forse Della Pugna Agli Achei La Dubbia Palma Poiché Nihuna Ti Tocca Il Cor Pietade Dello Strazio Dei Teocri Or Sum Ascolta E Fialo Meglio Si Sospende In Questo Giorno La Zuffa E Alla Novella Aurora Si Ripigli E Sincalzi Infin Che Troia Cada Da Che La Sua Caduta A Voi Possenti Dive Il Corco Tanto In Voglia Sia Così Palla Gli Dispose Io Scesi Fra I Troiani E Gli Achei Con Questa Mente Ma Come Avvisi Di Quetar La Pugna Soscitiam Replicava Il Saettante Figlio Di Giove Soscitiam La Forte Alma De Torre A Provocar Qualcuno Dei Prodi Achivi A Singolar Tenzone E Indignati Gli Achivi Un Valoroso Spingano Anch'essi A Cimentarsi In Campo Da Solo A Solo Col Troian Guerriero Disse E Minerva Consentia Conobbe Dei Consultanti Di Tosto Il Disegno Il Priamide Eleno In Suo Pensiero E Ad Ettore Venuto Ettore E Disse Pari A Quello D'un Nome Il Tuo Consiglio Ma Odir Vuoi Tu Del Tuo Fratello Il Senno Fa Dell'armi Cessar Teocri Ed Achei E Degli Achei Tu Sfida Il Più Dice Degli Dèi La Voce Esultò Di Letizia All'alto Invito Il Valoroso E Presa Per Lo Mezzo La Sua Gran Lancia E Tra L'un Campo E L'altro Procedendo Fe Alto Alle Troiane Falangi Ed Elle Soffermarsi Tutte Soffermarsi Del Pari Al Riverito Cenno Da Tride I Cotornati Achivi E In Forma D'avvoltoi Minerva E Febo Sull'alto Faggio Sarrestar Di Giove Condiletto Mirando Dei Guerrieri Quinci E Quindi Seder Dense Le File Del Mio Rende Di Scudi Ed Aste E Rette Quale L'orror Che Di Favonio E Il Soffio Nel Suo Primo Spirar Spande Sul Mare Che Destato Sarruffa E L'onde In Bruna Tale Dei Teocri E Degli Achei Nel Vasto Il Core Ratificare Non Piacque All'Alto Giove I Nostri Giuramenti E In Suo Segreto Agli Un E Gli Altri Macchinar Ne Sembra Grandi Infortuni Finchè L'ora Arrivi Chilio Per Voi Satterri O Che Voi Stessi Arretati Restiate Appole Navi Or Quando Il Vostro Campo Il Fior Racchiude Degli Achivi Guerrieri Esca Duello Chi Cuor Si Sente Lo Disfida E Torre Eccovi I Patti Del Certame E Giove Testimonio Ne Sia Se Il Mio Nemico M'Ucciderà Dell'Armi E Mi Dispogli E Le Si Porti Ma Il Mio Corpo Renda Onde I Troiani E Troiane Spose Monorino Del Rogo Ovio Lui Spegna Ed Apollo La Palma A Me Conceda Porterone Le Tolte Armi Nel Sepolcro Sull'Ellespunto Lo Vedrà Dei Posteri Naviganti Qualcuno E Fia Che Dica Ecco La Tomba Ad Un Antico Prode Che Combattendo Con L'Illustre Torre Glorioso Perì Questo Fia Detto Ed Eterno Vivrassi Il Nome Mio All' Audace Di Sfida Motoriro Gli Achei Tementi Di Accettarla E Insieme Di Recosarla Vergognosi Al Fine In Pier Rizzossi Menelao Nel Limo Del Cor Gemendo Ed In Acerbi Detti Prorompendo Gridò Vili Soperbi A Chive Non Achei Fia Questo Il Colmo Dell'Ignominia Se Tra Voi Non Trova Quell' Audace Trojan Chi Gli Risponda Ah Possiate Voi Tutti In Nebbia E Polver Resoluti Sparir Voi Che Vi State Qui Senza Core Immoti E Senza Onore Ma Io Medesmo Io Sì Contra Costui Scenderò Nell'arena In Manda I Numi Della Vittoria I Termini Son Posti Ci Ho Detto L'armi Indossa E Certo Allora Per Le Mani De Torre O Menelao Trovato Avresti Di Tua Vita Il Fine Che Gli Di Forza Ti Vince Ad Assai Se Subito In Piè Surti I Prenci A Chi Non Rattenean Tua Foga Egli Medesmo Il Regnatore Atride Agamennone L'afferrò Per La Mano E Tu Deliri Disse E Il Delirio Non Ti Giova Or Via Fassenno E Premi Il Tuo Dolor Ne Spinto Da Bellicosa Gara Avventurarti Con Un Più Prodi Di Tutti Antema Col Priamide Torre Anco Il Pelide Si Più Forte Di Te Lo Scontro Chivi E Tal Che Torre Intrepido Quantunque Ed Indefesso Metterà Volentier Se Dritto Io Veggo Le Ginocchie In Riposo Ove Pursia Che Netto Gli Esca Dalla Gran Tenzone Svolge Il Saggio Parlar Del Somma Tride Del Fratello Il Pensier Che Obbediente E Que Tossi E Lietigli Levar Di Dosso Le Bellarme I Sergenti Allur Nel Mezzo Surse Quanto In Corne Gemerà L'Antico Di Cocchi Agitator Peleo Di Lingua Fra Mirmidonsi Chiaro E Di Consiglio Egli Che In Sua Magion Solea Di Tutti Gli Achei Le Schiatte Di Mandarmi E I Figli E Giubilava Nell'udirli Ed Ora Se Per Torre I Tutti Li Sapesse Di Terror Costernati Ah Come Al Cielo Alzerebbe Le E E Pregherebbe Di Scendere Dolente Anima A Pluto O Giove Padre O Pallade O Divino Dilatona Figliuol Che Non Sono Io Nel Fior Degli Anni Come Quando In Riva Pugnar Del Ratto Celadonte I Pili Con La Sperta Di Lancia Arca De Gente Sotto Il Muro Di Fea Verso Le Chiare Degli Ardano Correnti Alla L'or Testa E Ore Talion Venia Che Pari Annume L'Armatura Regalda Reitò Indossa Vea Del Divo Reitò Che Gli Uomini Tutti E Le Bencinte Donne Clavigerono Mar Perché Non Darco Né Di Lunga Asta Armato E Combattea Ma Con Clava Di Ferro Poderosa Rompea Le Schiere A Lui Di Morte Poscia E Il Valore Non Già Ma Per In Anganno Traforogli L'Epa Con L'Asta E Stramazzollo L'Armi Così Gli Tolse Che Da Marte Gli Ebbe Armi Che Poscia L'Uccisor Portava Nei Fervidi Conflitti Insin Che Fatto Per Vecchiezza Impotente Al Suo Diletto Prode Scudiero E Reutalion Le Cesse Di Queste Dunque Altero Iva Costui Di Sfidandi Più Forti Ed Atterriti N'eransi Tutti Che Nessun Si Mosse Ma Io Mi Mossi A Odace Core E Danni Minor Di Tutti Mazzuffai Con Esso E Col Favor Di Palla De Lo Spensi Forte Eccelso Campion Che In Molta Arena Giacea Mi Steso Al Piede Mi Fiorisse Or Quell'età Della Mia Forza Integra Per Certo E Torre Troveria Qui Tosto Chi Gli Risponda E Britani In Piedi Nove Guerrieri Si Rizzò Primiero Il Red Pro Di Agamennon Rizzossi Dopo Di Lui Di Omede Indi Ammedue Gli Impetuosi Aiaci Indi Col Fido Merion Bellicoso Idomeneo E Poscia De Vemon L'Inclito Figlio Euripilo E Toante Andremonide E Il Saggio Ulisse Finalmente Ognuno Chiese Il Certame Con L'eroe Troiano Disse Allora Degli Achei La Salute Di Se Stesso Segna Quel Detto Ognun Sua Sorte E Dentro L'elmo La Gitta Del Maggiore Atride La Turba Intanto Supplicante Ai Numi Sollevava Le E Prenci A Chivi In Giro La Mostrava L'Araldo E Nullo Ancora La Conosce A Per Sua Ma Come Andando Dall'uno All'altro Il Banditor Pervenne Al Telamonio Ai Ace E Gliela Porse Riconobbe L'eroe Lieto Il Suo Segno E Gittatolo In Mezzo Amici È Mia Gridò La Sorte E Ne Gioisce Il Core Che Sull' Illustre Thor Spera La Palma Voi Mentre L'Arma Io Vesto Al Sommo Giove Supplicate In Silenzio Onde Non Sia Dai Teucri Orecchi Il Vostro Prego Udito O Supplicate Ad Altavoce Ancora Se Vi Piace Che Nessuno Io Temo Né Guerriero Avrà Che Mio Malgrado Di Me Trionfi Né Per Fallo Mio Si Rozzo In Guerra Non Lasciò Mio Con Questi Accenti Saturnio Padre Che Dall'Ide Imperi Massimo Augusto Vincitor De Rendi E Glorioso Ajace O Seppur Anco Te Caro E Torre E Lo Proteggi Almeno Forza D'entrambi E Gloria Ogual Concedi Di Splendid Armi Frettoloso Intanto Ajace Si Vestiva E Poiché Tutte Le Ebbe Assunte D' Intorno Alla Persona Concitato Avvi Ossi Accamminava Quale Incede Il Gran Marte Allor Che Scende Tra Fiere Genti Stimolate All'armi Dallo Sdegno Di Giove E Dall' Insana Roditrice Dell'alme Empia Contesa Tale Si Mosse Degli Achei Trincera Lo Smisurato Ajace Sorridendo Con Terribile Piglio E Misurava A vasti Passi Il Suol L'asta Crollando Che Lunga Sul Terreno L'ombra Spandea Di Letizia Esultavano Gli Achivi A Riguardarlo Ma Per L'ossa I Teocri Corse Subito Un Gelo Palpitò Nello Stesso Ettore Ma Né Schivar Per Teme Il Fiarcimento Né Tra I Suoi Ritrarsi Più Non Gli Lice Che Fussua La Sfida E Con Questo Alpetto Enorme Scudo Il Telamonio Eroe Fessi Avanti Altroiano E Minaccioso Mosse Queste Parole Ettore Or Chiaro Saprai Da Solo Assol Qua I Prodi Ancora Rimangono Agli Achei Dopo Il Pelide Cuor Di Lione E Rompitor Di Schiere Tirato Con La Tride Egli Allenavi Negittoso Sta Ma Noi Siamo Tali Che Non Temiamo Lo Tuo Scontro E Molti Comincia Ortu La Pugna E Tira Il Primo Nobile Prence Telamonio Aiace Rispose Torre A Che Mi Tenti E Parli Come In Belle Fanciullo Femminetta Cui Dellarmi Il Mestiero E Pellegrino E Anch'io Trattarso Il Ferro E Dar La Morte E A Dritta E A Manca Anch'io Girar Lo Scudo E Infaticato Sostenere L'Attacco E A Pie Fermo Danzar Nel Sanguinoso Ballo Di Marte O D'un Salto Sul Cocchio Lanciarmi E Concitar Nella Battaglia I Veloci Destrier Ne Già Voglio Un Tuo Pari Ferire Insidioso Ma Discoperto Se Arrivarti Posso Ciò Ditto Bilanciò Con La Manforte La Lunga Lancia E Saitò Dagli Ace Il Settemplice Scudo Furiosa La Punta Trapassò La Ferrea Falda Che Di Fuor Lo Copriva E Via Scorrendo Squarciò Sei Giri Del Bovin Tessuto E Al Settimo Fermossi Allor Secondo Trasse Aiace E Colpì Di Primo Il Figlio Nella Rotonda Targa Traforolla Il Frassino Veloce E Nell'usbergo Si Addentro Si Ficcò Che Presso All'umbo Lacerogli La Tunica Piegò Settore A Tempo Ed Evitò La Morte Ricovrò L'uno E L'altro Il Proprio Trilo E All'assalto Tornar Come Per Fama E Fieri Leoni O Per Vigor Tremendi Arruffati Cinghiali Alla Montagna Di Nuovo E Torre Con La Cuto Cerro Colpì Lo Scudo Stil Ma Senza Offese Chi Vi La Punta Si Curvò Di Nuovo Trassi Agliace Il Suo Telo E Dalla Penna Dello Scudo Ferendo A Parte A Parte Lo Trapassò Gli Punse Il Collo E Vivo Sangue Spiccionne Ne Perciò L'attacco Lasciò L'audace Torre Era Nel Campo Un Negro Ed Aspro Enorme Sasso A Questo Died Piglio Il Troiano E Contra Il Greco Lo Fulminò Percosse Il Duro Scoglio Il Colmo Dello Scudo E Orribilmente Ne Rimbombò La Ferrea Piastra Intorno Seguì L'esempio Il Gran Telamonide Ed Afferrato E Sollevato Ipure Un Altro Più D'assai Rude Macigno Con Forza Immensa Allorotò Lo Spinse Contra Il Nemico Il Molar Sasso In Franse Lettore O Scudo E Di Talcolpo Fese Lui Nel Ginocchio Che Riverso E Cadde Con Lo Scudo Sul Petto Marrizzò L'immantinente Di Latona Il Figlio E Qui Tratte Le Spade I Due Campioni Più Da Vicino Siperian Serratti Messaggeri Di Giove E Dei Mortali Non Accorre Agnaraldi Il Teocro Ideo E L'Achivio Taltibio Ambolo Dati Di Prudente Consiglio Entrar Costoro Con Secortade In Mezzo Ai Combattenti Ed Interposto Fra Le Nude Spade Il Pacifico Scettro Il Saggio Ideo Così Primiero Favellò Cessate Diletti Figli La Battaglia Entrambi Siete Cari Al Gran Giove Entrambi E Chiaro Ognun Selvede Acerrimi Guerrieri Ma La Notte Discende Giovo Figli Alla Notte Obedir Ti Mandi E Torre Questa Tregua Rispose Il Fiero Agli Ace Primo E Tutti Sfidonne Primo E Chiega Ritirerò Mi Se L'esempio E Porga E L'illustre Rival Tosto Riprese Ai Ace Inumiti Largir Cortesi Pari Alla Forza E Dal Valore E Il Senno E Nel Valor Tu Vinci Ogni Altro Acheo Abbiamo Riposo Le Nostre Armi E Cessi La Tenzon Pugneremo Altra Fiata Finché La Parca Ne Divida E Sì La Ragion Tu Riedi Dunque Alle Navi A Rallegrar Gli Achivi I Congiunti Gli Amici Io Nella Sacra Città Rientro A Serenar Dei Teocri Le Meste Fronti E Le Argente I Chiovi Adorna Con Fulgida Vagina Ed Un Pendaglio Di Leggiadro Lavoro Aiace A lui Il Risplendente Suo Purpureo Cinto Così Divisi Agli Achei L'uno Ai Teocri L'altro Avviossi Esilararsi Teocri Vivo Il L'orduce Ritornar Veggendo Dalla Forza Scampato E Dall' Invitte Mani D'Aiace E Trepidanti Ancora Del Passato Periglio Alla Città Dell'Acompagnaro All'opposta Parte Della Palma Superbo Il L'or Campione Guidar Gli Achivi Al Padiglion D'Atride Che Per Tutti Onorar Tosto Al Tonante Un Bue Quinquenne In Sacrificio Offerse Lo Squoiar Lo Spaccar Lo Ferro In Brani Acconciamente E Negli Spiedi Infisso La Brustolar Con Molta Cura E Tolto Il Tutto Al None D'Onore Insegno Al Vincitor Guerriero Del Cibarsi E Del Ber Spento Il Desio Il Buon Veglione Storre Di Cui Sempre Ottimo Usci All'avviso In Questo Dire Svolse Il Suo Senno Atride E Duce Achei Questo Giorno Fatà La Vita Estinse Di Molti Prodi Nel Cui Sangue Rossa Fella Spromarte La Scamandria Riva E All'or Pocone Passar L'ombre Insepolte Al Nuovo Sole Le Nostrarmi Adunque Si Restino Tranquille E Noi Sul Campo Convenendo Imporrem Le Salme Sangui Sulle Carrette E Mulio Prando E Buoi Qui Ne Faremo Il Più Trasporto E All'orogo Le Daremo Lungi Dalle Navi Alquanto Onde Al Nostro Tornar Nel Patrio Suolo Le Ceneri Portarne I Mesti Figli Ed Intorno Alla Pira Una Comune Tomba Ergeremo E Di Muraglia E Dalte Torri A Difesa Delle Navi E Nostra Con Rapido Lavor La Cingeremo E Salde Vi Apriremo E Larghe Porte Per L'Egresso Dei Cocchi Indi Un' Esterna Profonda Fossa Scaverem Che Tutta Circondi La Muraglia E Dei Cavalli L'impeta Fredi E Dei Pedon Semmai Dei Teocri Rompa L'orgoglioso Ardire Disse E tutti Annuiro I Prenci Achei Di Prima Alle Soglie In Questo Mentre Sull'alta Ilia Carocca I Teocri Anch'essi Tenean Confusa E Trepida Consulta Primo Il Saggio Antenor Si Prese A Dire Tardanidi Troiani E Voi Venuti In Sussidio Di Troia I Sensi Udite Che Il Cor Mi Porge Prendeasi Agli Atridi Con Tutto Il Suo Tesor L'Argiva Elena Violammo Noi Soli Il Giuramento E Quindi Inique Le Nostrar Mi Sono Se Non Si Rende Non Avremo Che Danno Così Detto Sassise E Sorte In Piedi Il Bel Marito Della Bella Argiva Così Pari Rispose Al Corme Grave Antenore Il Tuo Detto E So Che Porti Una Miglior Sentenza In Tuo Segreto Che Se Parli Davvero Inumiti Ho Tolto Il Senno Ma Benio Qui Schietti I Miei Sensi Aprirò La Donna Io Mai Non Renderò Già Mai Quanto Alle Ricche Spoglie Che Dargo A Queste Rive Addussi Tutte Renderle Voglio Ed Altre Ancora Giungerò Ne Di Mio Proprio Diritto Tacque E Sul Seggio Si Raccolse Allora In Sembianza D'un Dio Levossi In Mezzo Il Dardani De Priamo Ed Udite Teocri E Disse E Alleati Il Mio Pensiero Quale Il Corlo Significa Pel Campo Del Consueto Cibo Si Ristauri Ognuno E Attenda Alla Sua Ascolta E Vegli Col Nuovo Sole Alle Nemiche Navi Deo S' Invada Ed Ambedue Gli Tridi Di Paride Cagion Della Contesa Riferisca La Mente E Una Discreta Proposta Aggiunga Di Cessar La Guerra Finché Il Rogo Consunte Abbia Le Morte Salme Dei Nostri Per Pugnardi Poi Finché La Parca Ne Spartisca E Agli Un Concedo Agli Altri La Vittoria Integra Tutti Assentiro Riverenti Al Detto Indi Pel Campo Procurar Le Cene Alta Gamennonia Poppa Appresentossi Tosto Il Canoro Banditore E Disse Atridi E Doci A Che Mi Di Comando Priamo E Di Troia Gli Ottimati Insieme Disporvi Se Vi Fia Gratolo Dirla Di Paride Cagion Di Questa Guerra Una Proferta Le Ricchezze Tutte Che I Dargo Addusse O Priaperito Ai Fosse E Tutte Le Virende Ed Altre Ancora Di Sua Ragion Aggiungerà Ma Quanto Alla Gentil Tua Donna O Menelao Di Questa Iniega Il Rendimento E In Darno Risortano I Troiani E Un'altra Io Reco Di L'or Proposta Se Quetar Vi Piaccia Della Guerra Il Furor Finché Dei Morti Le Care Spoglie Il Foco Abbia Combuste Per Indi Razuffarci In Ficca E Piena Tra Noi Donna Ai Dardani Sovrasta Un Fanciullo Il Vedria L'Esizio Estremo Plausero Tutti Al Suo Parlar Gli A Chi Vi Con Alte Grida E N' Ammiraro Il Senno Indi Voltò All'Araldo Il Grande Atride Ideo Disse Gli Per Te Stesso Disti Degli Achei La Risposta E In Un La Mia Quanto Agli Estinti Di Buon Grado Assento Che Sian Incesi Che Non Dessi Avaro Essere Di Rogo A Chi Di Vita E Privo Ne Porre Indugio A Consolarne L'Ombra Con L'Ufficio Pietoso Il Fulminante Sposo Di Giuno Il Nostro Giuro Ascolti Così Dicendo Alzò Lo Scettro Al Cero E L'Araldo Tornossi Entro La Sacra Città De A Teocri Già Del Suo Ritorno Impazienti E In Pien Consesso Accolti Giunse E Intromesso La Risposta Espose Si Sparsero Allor Ratti Altri Al Carreggio Dei Cadaveri Intenti Altri Al Funebre Taglio Dei Boschi Dall'opposta Parte Un Cuor Medesmo Una Medesma Cura Occupava Gli E Già Dal Queto Grembo Del Mar Al Ciel Montando Il Sole Co E Ruggiadosi Lucidi Suoi Strali Le Campagne Feria Quando Nell'altra Pianura Si Scontrar Teucri Ed Achei Ognuno In Cerca Dei Suoi Morti A tale Dal Sangue Sfigurati E Dalla Polve Che Mal Se Ne Potea Senza Lavarli Ravvisar Le Sembianze Al Fin Trovati E Conosciuti Li Ponean Sui Mesti Plaustri Piangendo Ma Di Priamo Il Senno Non Consentia Del Trato Alla Città Tornaro Su Medesmo Dolor Rotti Gli Achei Lor Morti Ammassar Sovra La Pira E Come Gli Ebbe La Funeria Fiamma Consumati Del Mar Preser La Via Non Biancheggiava Ancor L'Alba Novella Ma Il Barlume Soltanto Antelucano Quando D'Achei D'intorno All'Alto Rogo Scelto Stuolo Affollossi E Primamente Alzarda Presso A Quello Una Comune Tomba Agli Estinti E Dalla Tomba Accanto Una Muraglia Edificarsi Diero D'alti Torrazzi Ghirlandata A Schermo Delle Navi E Di Sé Porte Vifero Di Salda Imposta E Di Gran Varco Al Volo Dei Bellicosi Cocchi Indilunghesso L'esterno Muro Una Profonda E Vasta Fossa Scavar Di Pali Irta E Gremita Degli Achei Stupenda Opera A Talera La Contemplar Maravigliando I Numi Seduti Intorno Al Dio Dei Tuoni E Rato Si Prese A Dir Legnosigeo Nettunno Giove Padre Chi Fia Più Tra I Mortali Che Gli Immortali In Avvenir Consulti E Ne Implori Il Favor Vedi Tu Quale Quanto Muro Gli Orgogliosi Achei Innanti Alle Lornavi Abbian Costrutto E Sacrate Mura Che Allrella Omedonte Un Tempo Intorno Adilione Apollo Ed Io Ed Ficammo Con Assai Fatica Che Dicesti Sdegnoso Gli Dispose La Donator De Nubi Altro Qualunque Dio Di Forza Te Minor Potrebbe Di Questo Paventar Ma Del Possente Nosigeo La Gloria Al Par Dell' Almo Raggio Del Sole Splenderà Per Tutto Orben Si Tosto Che Gli Anisca In Questo Favelar L'astro Sestinse Del Giorno E L'opera Degli Achei Fu Piena Della Sera Allestite Indi Le Mense Per Le Tende Cibar Le Opime Carni Di Scannati Giovenchi E Ristorarsi Del Vino Che Recata Vean Di Lennno Molti Navigli E Li Spediva Eoneo Di Sipile Figliuolo E Di Giasone Mille Sestieri In Amichevoldono E Un Eone Manda Ad Ambedue Gli Atridi Compra Il Resto L'Armata Altri Con Bronzo Altri Con Lame Di Lucente Ferro Qual Con Pelli Bovine E Qual Col Corpo Del Buemedesmo Di Robusto Schiavo Lieto Adunque Imbandir Pronto Con Vito Gli Achivi E Tutta Banchettar La Notte Banchettava Del Par Nella Cittade Con Gli Alleati La Di Pallido Terror Tutti Compresi Dalle Tazze Spargean Le Spume A Terra Devotamente Nè Veruno Ardìa A Pressarvi Le Labbra Se Libato Pria Non Avesse Al Prepotente Giove Corcarsi Al Fine E Sullor Scese Il Sonno Libro Ottavo Già Spiegava L'Aurora Il Croceo Velo Sul Volto Della Terra E Coi Celesti Sull' Alto Limpio Il Folgorante Giove Tenea Consiglio E Parla E Riverenti Stanzi Gli Eterni Ad Ascoltar Mudite Tutti E Abbiate Il Mio Voler Palese E Nessuno Di Voi Né Dio Né Diva Di Frangere Sardisca Il Mio Decreto Ma Tutti Insieme Il Secondate Ondio L'opera Che Penso Appresto Fin Conduca Qualunque Degli Dei Vedrò Furtivo Partir Dal Nel Tartaro Remoto E Tenebroso Lo Gitterò Voragine Profonda Che Di Bronzo Alla Soglia E Ferre E Porte E Tanto Ingiù Nell'orco Sinabissa Quanto Va Lungi Dalla Terra Il Cielo Allor Saprà Che Degli Dei Sono Io Il Più Possente E Vuolse Nella Prova Doro Al Cielo Appendete Una Catena E Tutti A Questa Vattaccate O Ma Ben Io Sei Il Voglio La Trarrò Con La Terra E Il Mar Sospeso Indi Alla Vetta Dell'immoto Limpo Annoderò La Gran Catena Ed Alto Tutte Da Quella Penderan Le Cose Cotanto Il Mio Poter Vince De Inumile Forze Dei Mortai Quittacque E Tutti Dal Minaccioso Ragionare Percossi A Mutolir Gli Dei Ruppe Minerva Finalmente Il È La Tua Gran Possanza Ma Non Dimende I Bellicosi Achei Pietanne Prende Che Di Fatto Iniquo Son Vicini A Perir Noi Dalla Pugna Se Tu Il Comandi Ci Terrem Lontani Ma Non Vietar Che Di Consiglio Almeno Sien Giovati Gli Achivi Onde Non Tutti Cadano Nell'ira Tua Disfatti E Morti Con Un Sorriso Le Rispose Il Sommo Vento Veloce Al Carro A Gioga Al Divincorpo Induce Una Lorica Tutta D'Auro E Alla Mandata Una Sferza Pur D'Auro In Testa E Di Gentil Lavoro Monta Il Cocchio E Flagella Tutto Corso I Corridori Che Volar Bramosi Infra La Terra E Lo Stellato Olimpo Tosto Allida Di Belve E Dirigosi Fonti Altrice Arrivò Sull' Ardua Cima Del Gargaro Dove Sacro A Lui Frondeggia Un Bosco E Fuma Un Odorato Altare Qui Degli Uomini Il Padre Degli Dei Rattenne E Dal Timon Sciolse I Cavalli E Di Nebbia Gli Avvolse Indi Sassise Sul Tante Di Gloria In Sulla Vetta Di Là Allo Sguardo A Troie Rivolgendo E Dalle Navi Agli A Che Preso Per Le Tende Alla Presta Un Parco Cibo Armavansi Ed Allarmi Anch'essi Teocri Per La Città Correan Negli Sgomenta Il Numero Minor Che Per Le Spose E Pei Figli A Pugnar Pronti Li Rende Necessità Spalancansi Le L'Urlo Si Mesce Con L'Orribil Vanto Dei Vincitori E Il Suol Sangue Correa Dallora Che Le Porte Apre Al Mattino Fino Al Merige D'ambe Due Le Parti Durò La Strage Con E Gual Fortuna Ma Quando Ascese A Mezzo Cielo Il Sole Alto Spiegò L'Onnipossente I Dio Laure E Bilance E Due Diversi Fati Di Sonni Feramorte Entrovipose Il Troiano E L'Acheo Le Prese In Mezzo Le Librò Solle Volle E Degli Achivi Il Fato De Chinò Che Traboccando Percosse In Terra E Balzò L'altro Al Cielo Tonò Tremendo Allor Giove Dall'ida E Un Infocato Fulmine Nel Campo Avventò Degli Achei Che Stupifatti A Quella Vista Impallidir Di Tema Nei Domeneo Ne Il Grande Agamennone Negli Aiaci Ambedue Lampi Di Marte Fermi All' L'or Posto Rimane Furosi Solo Il Gerenio Degli Achei Tutela Néstor E Vi Restò Ma Suo Malgrado Che Un Destrier L'impedia Qui Di Saetta D'elenabella L'avvenente Drudo Nella Fronte Ferilla Dove Spunta Nel Teschio Dei Cavalli Il Primocrine Ed È Letale Il Loco Alle Ferite Inalberossi Il Corridor Trafitto Che Nel Cerebro Entrata Era La Freccia Ed Intorno Alla Rota Per L'acuto Dolorsi Voltolando In Iscompiglio Mettea Gli Altri Cavalli Or Mentre Il Vecchio Gli Si Fa Sopra Con La Daga E Tenta Tagliarne Le Tirelle Ecco Veloci Fra La Orgea L'Invitto Di Omede Un Grido Orrendo Di Pugna Eccitator Mise L'eroe Alla Volta D'Ulisse Ah Dove Immemore Di Tua Stirpe Divina Dove Fuggi Astuto Figlio Di La Erte Volgi Come Un Codardo Della Turba Il Tergo Bada Che Alcune Fuggitive Spalle Non Ti Giunga Con L'asta Agli Nemici Volta La Fronte Ed A Salvarvi Inmeco Dal Furor Di Quel Fiero Il Vecchio Amico Quelle Gridano Node E Ratto In Salvo Fugge Ulisse Alle Navi Allor Rimasto Solo Il Tidide Si Sospinse In Mezzo Ai Guerrier Della Fronte Avanti Al Cocchio Di Nestore Piantossi E Lui Chiamando Veloci Gli Drizzò Queste Parole Troppo Feroce Gioventù Nemica Ti Sta Contra O Buon Vecchio E Infermi Troppo Sono I Tuoi Polsi Hai Grave Danni Il Dorso Hai Debole Lauriga E Corridori Monta Il Mio Cocchio E La Virtù Vedrai Dei Cavalli Di Troe Che Dianzi O Tolsi Danchise Al Figlio A Maraviglia Sperti A Fuggir Ratti In Campo E Ad Inseguire Lascia Cotesti Agli Scodieri In Cura Drizziam Questi Nei Teocri E Vegga E Torre Sancu In Miaman La Lancia E Furibonda Disse E Il Veglio Ricosò L'invito Di Stenelo E Del Buone Orimedonte Valorosi Scudieri Egli Al Governo Cesse Le Sue Puledre E Tosto Il Cocchio Del Tiride Salito In Man Si Tolse Le Bellissime Briglie E Col Flagello I Corsieri Percosse In Un Baleno Giù Un Serdettore Affronte Che Diritto Lord Incontro Venia Con Gran Tempesta Trasse La Lancia Di Omede E Il Colpo Errò Ma Sulle Poppe In Mezzo Al Petto Colpì L'Auriga E Niopeo Figliuolo Dell'Inclito Tebeo Cade Il Trafitto Giù Tra Le Rote Con Le Briglie In Pugno Si Arretrano I Destrieri E In Quello Audace Alla Guida Del Carro Iva Cercando E Direttor Gran Tempo Ebber Bisogno I Suoi Destrieri Che Gli Occorse All'uopo L'animoso Archepolemo Di Fito Cui Sul Carro Montar Fa Senza Indugio E Gli Abbandona Nella Man Le Briglie Immensa Strage Allora E Fatti Orrendi For Andarmi Seguiti E Come Agnelli Stati In Il Sarian Racchiusi Nume E Il Fece Interra Guizzar Di Diomede Innanzi Al Cocchio E Subita Nuscia Ad Ardente Zolfo Una Terribil Vampa Spaventati Coster Nanzi Destrier Onde Altidide Rivoltosi Tremante Appiega E Grida Piega Indietro I Cavalli O Diomede Fuggiam Non Vedi Contro Di Noi Combatte Giove Irato E A Costui Tutto Dar Vuole Di Presente L'Onor Della Battaglia Darallo Se Gli Piace Un'altra Volta A Noi Pur Ma Di Giove Oltrapossente Il Supremo Voler Forza Non Pate Tutto Ben Parli O Vecchio Gli Rispose L'imperturbato Eroe Ma Il Corni Crucia La Dolorosa Idea Che Ettore Un Giorno Fra I Troiani Dirà Gonfio D'orgoglio Io Fugai Di Omede Io Lo Costrinzi Che Dicesti Valoroso Ti Dide E Quando Avvegna Che Un Codardo Un Imbelle Ettore Ti Chiami I Troiani Non Già Sel Crederanno Nelle Troiane Spose A Cui Nella Trapolve Stendesti I Floridi Mariti Disse E Addietro Girò Tosto I Cavalli Tra La Calca Fuggendo Ettore E I Teocri Con Urli Orrendi Li Seguiro E Un Nembo Piovean Sull'orda Cerbi Strali Ed Alto Gridar Sudiva Dei Troiani Il Duce I Cavalieri Argivi O Di Omede E Di Seggio E Di Tazze E Divivande Te Finora Onorar Sugli Altri Ammensa Ma Deriso Or Andrai Che Un Cor Palesi Di Femminetta Via Di Qua Fanciulla Non Salirai Tu No Finch' Io Respiro Dilio Le Torri Ne Entrerrai Cattive Le Nostre Mogli Nelle Navi E Morto Per La Mia Destra Giacerai Tu Pria Stette Sin forse A Quel Parlar L'eroe Di Dar Volta Ai Cavalli Ed Affrontarlo Ben Tre Volte Nel Core E Nella Mente E Gli Ne Corse Il Desio Tre Volte Giove Rimormorò Dallida E Fesse Cori Della Vittoria Con Quel Segno I Teo Mettete Le Generose Forze Io Non M'inganno Giove Propizio Di Vittoria Noi E Desizio I Nemici E Diede Il Segno Stolti Che A Quest' Alzare Debile Muro Troppo Al Nostro Valor Fra Le Ritegno Quella L'or Fossa Varcherando Un Salto I Miei Cavalli E Quando Emersa Vista Io Sarò Delle Navi Allor Le Faci Ministrarmi Qualcun Si Risovegna Undio Quei Legni Incenda E Fra Le Vampe Sbalordite Dal Fumo I Greci Uccida Poi Conforta I Destrieri E Sillor Parla Santo Podargo Eton Lampo Divino Mercè Del Largo Cibor Mi Rendete Che Dell'illustre Ezion La Figlia Andromaca Vi Porge Il Dolce Iudico Frumento E L'alma Di L'E Bevanda Che Ella Voi Mesce Desiosi A Voi Pria Che A Me Stesso Che Pur Suo Mi Vanto Giovine Sposo Or Via Volate Andiamo Alla Conquista Del Nestorio Scudo Di Cui Va Il Grido Al Cielo E Tutto Il Dice Dauro Perfetto E Dauro Anche La Guigia Poi Di Dosso Trarremo Di Omede L'usbergo Esimia Di Vulcan Fatica Se Cotal I Greci Sulle Navi In Questa Notte Medesma Salperan Dallido Del Superbo Parlar Forte Sdegnossi L'Augusta Giuno E Sagittò Sul Trono Sicché Scosso Tremonne Il Vasto Olimpo Quindi Rivolte Le Parole Al Grande Dio Nettuno Si Disse E Sar Vero Possente Nosigeo Che Degli Achivi A Pietà Non Ti Muova La Ruina Pur Sonessi Che In Chivi In Cielo Vorremm Dei Teucri Rintozzar L'orgoglio E Altonante Far Forza Egli Soletto E Sconsolato Sederà Sullida No Che Mai Parli Tenerà Riagiono Le Rispose Sdegnoso Il Ren Nettuno Non Sia Mai No Mai Che Col Saturnio Giove A Cozzarne Sospinga Il Nostro Ardire Rammenta Che Egli È Onnipossente E Taci Mentre Seguìan Tra Lor Queste Parole Quanto Intervallo Dalle Navi Al Muro La Fossa Comprendea Tutto Era Denso Di Cavalli Di Cocchi E Di Guerrieri Ivi Dal Fiero E Torse Errati E Chiusi Che Similiante Al Rapido Gradivo Inforiava Col Favor Di Giove E Ben Le Navi Avria Messe In Faville Se L'Alma Giuno Incorda Gamennone Il Pensier Non Ponea Di Girne Attorno Ratto Egli Stesso A Incoraggiar Gli Achivi Per Le Tende Egli Dunque Per Le Navi Sollecito Correa Raccolto Il Grande Purpureo Manto Nel Robusto Pugno Ecco Tal Sulla Negra Capitana Dulisse Si Fermò Che Vasta Il Mezzo Dell' Armata Tenea Donde Distinta Ad Di Là Fecegli Rimbombar Sul Capo Quest' Alto Grido Svergognati Achivi Vituperi Nell'Opre Sol D'Aspetto Maravigliosi Dove Dunque Andaro Gli Alteri Vanti Che Menammo Un Giorno Di Prodezza E Di Forza In Lenno Queste Fur Le Vostre Burbanze Allor Che L'Epa Vempien Le Polpe Dei Giovenchi Uccisi E Le Ricolme Tazze In Ghirlandate Si Venian Tracannando E Si Dicea Che Un Sol Per Cento E Per Dugento Teocri Un Sol Greco Valea Nella Battaglia Ed Or Tutti Ne Fuga Un Solo E Torre Che Bentosto Farà Di Queste Navi Cenere E Fumo O Giove Padre E Quale Altro Mai Re Di Tanti Danni Afflitto Di Tanto Disonor Carco Volesti Por Io Soben Che Quando A Questo Lido Il Perverso Destin Mi Conducea Già Mai Veruno Dei Tuoi Santi Altari Navigando Lasciai Sprezzato Indietro Ma Ladi Per Te Sempre I Miglior Fianchi Dei Giovenchi Abbruciai Sovra Ciascuno Bramuso Da Terrar Iliac E Mura De Almen Adempi Questo Voto Almeno Danne O Giove Uno Scampo Con La Fuga Né Per Le Mani Del Crudel Troiano Consentir Degli Achivi Un Tanto Scempio Così Dicea Piangendo Ebbe Pietà De Di Sue Lagrime In Lume E Ad Accennargli Che Non Tutto Il Suo Campo Andria Disfatto Il Più Sicuro Dei Volanti Augurio Un' Aquila Spedì Che Negli Unghioni Tolto Al Covil Della Veloce Madre Un Cerbiatto Stringendo Accanto All'Ara Ove Lostie Svenar Soleano Gli Achivi Al Fatidico Giove Dall'Artiglio Cader Lasciò La Palpitante Preda Gli Achei Veduto Il Sacro Augel Qui Spinto Conobbero Da Giove Ad Affrontarsi Più Coraggiosi Ritornar Coi Teucri E Rinfrescar La Pugna Allor Nessuno Pria Del Tilide Fra Cotanti Argivi Vanto Si Diede D'agitar Pel Campo I Veloci Corsieri Ed Oltre Il Fosso Cacciarli Ed Azzuffarsi Egli Primiero Anzi A tutti Si Spinse E A Prima Giunta A Gelao Di Fradmon Tolse Di Mezzo Uom Troiano Costui Piegati In Fuga Ai Suoi Destrieri Avea Con L'asta Il Tergo Gli Raggiunse Il Tidide Gliela Fisse Tra Gli Omeri E Passarla Indi Gli Aiaci Impetuosi E Poi Idomeneo Con Esso Il Suo Scudiero Merion Che Di Marte Avea L'aspetto Poi Devemon Illustre Figlio Euripilo Ed Ultimo Giunge A Teucro Del Curve Lasticarco Tenditor Famoso Da Iace Telamonio Egli Lo Cossi Dietro Lo Scudo E Dello Scudo Aiace Gli Antepose La Mole Ivi Securo L'eroe Guatava Intorno E Quando Avea Settato Nel Denso Un Inimico Quegli Cadendo Perdea L'Alma E Questi Come Fanciullo Della Madre Al Manto Ricovrava Al Fratel Che Alla Grandombra Dello Splendido Scudo Il Proteggia Or Dall'Egregio Arcer Chi Dei Troiani Fu Primo Ucciso Primamente Or Siloco Indi Or Meno E O Feleste A Questi A Giunse Detore Dopo L'altro Nella Polve Stesi Gioiva Il Re Dei Regi Agamennone Mirandolo Dall'arco Vigoroso Lanciar La Morte Fra I Nemici E A Lui Vicin Venuto Soffermossi E Disse Deletto Capo Telamonio Teucro Siegui L'arco A Scoccar Porta Se Puoi A Danai Un Raggio Di Salute E Onore Il Tuo Buon Padre Telamon Che Un Giusto Imeneo Pur Compietoso Tenero Affetto In Sua Magion Ti Crebbe Porto Fa Che Gli Salga In Alta Fama Se Ben Lontano Ti Prometo Io Poi E Sacra Tieni La Promessa Mia Che Se Giove Minerva Mi Daranno Dilio Il Conquisto Tu Premier T'avrai Il Premio Dopo Me Dei Forti Onore Ed In Tua Man Por Rollo Io Stesso Un Treatride A Che Mi Sproni Per Me Stesso Assai Già Fervido E Corrente Io Non Rimango Di Far Qui Tutto Il Mio Poter Dal Punto Che Verso La Città Li Rispingemmo Mi Stocco L'arco Ad Aspettar Costoro E Li Trafiggo E Già Benotto A Coti Dardi Dal Nervo Liberai Che Tutti Profondamente Si Ficcar Nel Corpo Di Giovani Guerrieri E Non Ancora Ferirme Dato Questo Can Rabbiuso Disse E Di Nuovo Fevolar Dall'arco Contrettore Un Ostrale Al Colpo Tutta E L'anima Diresse E Non Di Meno Fallì La Freccia Che L'accolse In Petto Di Priamo Un Valente Esimio Figlio Gorgizion Cui Desima Condotta Partorì La Gentil Castianira Che Una Diva Parea Nella Persona Sulla Spalla Chinò Quell'Infelice E Teucro Dalla Corda Ecco Sprigiona Alla Volta Dettore Altra Saetta Più Che Mai Del Suo Sangue Si Tibondo E Por Di Nuovo Scillo Strale In Fallo Che Apollo Il Deviò Ma Colse Al Petto Dettore L'audace Bellicoso Auriga Archepolemo Presso Alla Mammella Cadde Il Rovescio Giù Dal Cocchio Addietro Si Piegaro I Cavalli E Quivi A Lui Il Cor Ghiacciossi E L'anima Si Sciolse Di Quella Morte Gravemente Afflitto Il Teucro Duce E Di Lasciar Costretto Ma Al Suo Grado L'amico A Cebrione Di Lui Fratello Che Il Seguia Fecenno Di Dar Mano Alle Briglie Ad Obedirlo Cebrione Non Fu Lento Ed E Ed Un Salto Dallo Splendido Cocchio Al Suol Disceso Con Terribil Grido Un Sasso Afferra A Teucro S'addirizza E Diferirlo L'Infiammava Il Desio Teucro In Quel Punto Traeva Un Altro Doloroso Telo Dalla Faretra E Lo Ponea Sul Nervo Mentre Alla Spalla Lo Ritraggia In Fretta E L'Inimico Ad Occhia Il Sopraggiunge Crollando L'Elmo E Torre E Dove Il Collo S'Innesta Al Petto Ed Letale Il Sito Con L'Aspro Sasso Il Coglie E Rotto Il Nervo Gli Intorpidisce Il Braccio Dalle Dita L'Arco Gli Fugge E Sul Ginocchio E Casca Il Caduto Fratello In Abbandono Agli Ace Non Lasciò Ma Ratto Accorse E Col Eucle Allora Di Nuovo Suscitollo Limpio Giove Tal Forza Elena Che Al Profondo Fosso Direttamente Ricacciar Gli Achei Iva E Torre Alla Testa E Dalle Truci Sue Popille Mette Alampi E Paura Qual Fiero Alano Che Nei Presti Piedi Confidando Un Cinghial Da Tergo Assalta Od Un Lione E Al Su Voltarsi Attento Or Le Clune Gli Troiano Valor Navea Già Spenti Giunti Alle Nave Si Fermaro E Insieme Mettendosi Coraggio E A Tutti I Nomi Sollevando Le Man Spinge A Ciascuno Con Altavoce Le Preghiere Al Cielo Signor Del Campo D'Ogni Parte Intanto Agitava I Destrieri Il Grande Torre Di Belcrine Superbi E Rotar Vieco Le Luci Si Vedea Come Il Gorgone O Come Marte Che Nel Sangue Esulta Impietosita Degli Achei La Bianca Juno A Minerva Si Rivolse E Disse Invitta Figlia Delle Gio Cogiove Dunque Oimè Non Vorremmo Aver Più Nullo Pensier Dei Greci Giaccadenti Almeno Nell'estremo L'or Punto Eccoli Tutti L'empio L'or Fato A Consumar Vicini Per L'impeto D'un Sol Del Fiero E Torre Che In Suo Furore Intollerando Mai Passa Ogni Modo E Ne Fa Troppe Offese A Quella Diva Dalle Glau Che Luci Minerva Rispondea Certo Per Tutta Avria Costui La Furia E L'alma Ancora Ha Giacer Posto Nella Patria Terra Dal Valor Degli Achei Ma Quel Mio Padre Disdegnosi Pensier Calda Alla Mente Sempre Avverso E Dei Miei Forti Disegni Acerbo Correttore Ne Si Rimembra Quante Volte Servargli Seppi Il Figlio Dai Duri De Oristeo Comandi Oppresso E Lagrimava Lamentoso Al Cielo E Me Dal Cielo Allora Ad Aitarlo Giove Spediva Ma Se Il Cor Prudente Detto M' Avesse Le Presenti Cose Quando Alle Ferre E Porte Il Suo Ed Itetia D'Empir Cerca Le Brame Che Lusinghiera Gli Baciò Il Ginocchio E Accarezzogli Con La Destra Il Mento Dononar Supplicandole Il Pelide Delle Città Di Atterrator Ma Tempo Si Verrà Tempo Che La Sua Diletta Glaucopide A Chiamarmi E Gli Ritorni Lortuvanne Ed Il Carro M' Apparecchia Coi Veloci Cornipedi Che Tosto Io Ne Vò Dentro Alle Paterne Stanze E Dell'armi Mi Vesto Per La Pugna Vedremo Se Quest' Tor Che Si Superbo Crolla Il Cimiero Riderà Quando Io Nel Folto Apparirò Della Battaglia Qualcun Per Certo Dei Troiani Ancora Presso Le Navi Ache Satolli E Pingui Di Sue Polpe Farà Cani Ed Augelli Disse Ne Giuno Ricusò Ma Corsa Ai Divini Cavalli E Daure E Barde In Fretta Li Guarnia Giuno La Figlia Del Gran Saturnio Veneranda Diva D'altra Parte Minerva Il Rabescato Suo Bellissimo Peplo Delle Stesse Immortali Sue Dita Opera Stupenda Sul Pavimento Dell'Egio Copadre Lasciò Cadere Diffuso Ed Indossando Del Nimbifero Giove Il Grande Usbergo Tutta Sarmava La Grimosa Pugna Nira Di Forte Genitor Figlia Tremenda Le Schiere Degli Eroi Rovescia E Doma Stimolava Giunon Velocemente Con La Sferza E Destrieri E Tosto Furo Alle Celesti Soglie A Cui Custodi Vegliano L'ore Che Il Maggior Dei Cieli An Incura L'Olimpo Onde Sgombrarlo Circondarlo Della Sacra Nube Cigolando Saprir Per Se Medesme Le Tere Vola Le Disse Iri Veloce Le Rivolgi Indietro E L'or Divieta Il Veniro Oltre Me Co Ad In Cimento Io Lo Protesto E Il Fatto Seguirà Le Mie Parole Io Loro Fiaccherò Sotto La Biga I Corridori E Dall' Infranto Cocchio Balzerò Le Superbe E Delle Piaghe Che L'or Impresse Lascerà Il Mio Telo Neppur Due Lustri Salderanno Il Solco Saprà Minerva Allor Qualsia Stoltezza Il Cimentarsi Col Suo Padre In Guerra Quanto A Junon Per Forza Essere Con Ella Meno Irato Gli È Questo Il Suo Costume Di Sempre Attraversarmi Ogni Disegno Disse Ed Iri Apportare L'alto Messaggio Mosse Veloce Al Par Delle Procelle Ed Ascesa Dall'ida Al Grande Olimpo Che Furore È Questo Sostate Il Pie Che Il Dar Soccorso Ai Greci Non Vi Consente Giove Le Minacce Dell'Alto Figlio Di Saturno Udite Che Fian Messe Ad Effetto E Sotto Il Carro Storpierà I Destrieri E Dall' Infranto Carro Voi Stesse Balzerà Ne Dieci Anni Le Piaghe Salderan Che Impresse Lascerà Vi Il Suo Telo E Tu Minerva Allor Saprai Qualsia Demenza Il Farti Al Tu Padre Rimica Ne Con Giuno Sempre Usata Turbargli Ogni Disegno Tanto Sadira E No Quanto Con Te Con L'Invereconda Odace Dea Che Ardisci Contra Il Tonante Sollevar La Lancia Disse Erratta Sparì La Messaggera Ed A Minerva Allor Con Questi Accenti Giuno Si Volse Oimè Più Non Si Parli Figlia Di Giove Di Pugnar Con Esso Per Cagion Dei Mortali Io Non Consento Di Loro Altri Si Muoia Altri Si Viva Come Piace Alla Sorte E Giove Intanto Come Dispon Suo Senno E Sua Giustizia Fra Troiani E Giove Tempri Il Destino Si Dicendo La Dea Ritorse Indietro I Cliniti Destrieri E L'ore Ancelle Li Intanto Dal Gargaro All'Olimpo I Corridori E Le Fulgide Ruote Alto Spingea Giunto Alle Case Dei Celesti A Lui Sciolse I Corsieri L'Inclito Nettuno Rimesse Il Cocchio E Lo Coprì D'un Velo Giove Sul Trono Si Compose E Tutto Tremò Sotto Il Suo Pie L'immenso Olimpo Ma Minerve Giun Un Sole Indisparte Sedean Nè Perché Così Meste O Voi Minerva E Giuno E Non Si Par Che Molto Affaticate Vabbia Finor La Gloriosa Pugna In Esizio Dei Teocri A Quei Si Grave Odio Poneste E Vedimento Uscito Che Invitto È Il Braccio Mio Che Quanti Annumi Il Ciel Cangiare Il Vavrebbe Il Vostro Cocchio Ricondotte Al Cielo Albergo Degli Eterni Il Dio Si Disse E In Secreto Fremean Minerva E Giuno Sedendosi Vicino Ed Ai Troiani Meditando Nel Cor Al Tesciagure Stette Temuta Minerva E Contra Il Padre Lacerbo Che Lardea Sdegno Represse Ma Sciolto All'ira Il Fren Giuno Rispose Tremendissimo Giove E Che Dicesti Bene Anco A Noi La Tua Passenza In Vita E Manifesta Ma Pietà Ne Prende Dei Dannati A Perir Miseria Che Noi Certolarmi Lasceremo Se Questo È Il Tuo Strano Voler Ma Non Di Meno Qualche Ai Greci Daremo Util Consiglio Onde Non Tutti Il Tuo Furor Gli Spegna E Giove Replicò Più Fiero Ancora Vedrai Di Mani Se Taggrada O Moglie L'Onnipotente Di Saturno Figlio Dell'Esercita Che Ostruggere Il Fiore Però Che Dalla Pugna Il Forte Torre Non Pria Desisterà Che Finalmente Loziosa Si Svegli Ira D'Achille Il Di Che In Gran Periglio Appole Navi Combatterassi Per Patroclo Ucciso Tal Dei Fati È Il Voler Né Dei Tuoi Sdegni Sollecito Sonio No Sanco Ai Muti Della Terra E Del Mar Con Fini Estremi Andarti Piaccia Nel Rimoto Esilio Di Giapeto E Saturno Che Nel Cupo Tartaro Chiusi Né Il Supremo Raggio Del Sole Né Divento Aura Ricrea No Se Tant'oltre Puro Il Tuo Dispetto Vagabonda Ti Porti Io Non Ti Curo Poiché D'ogni Pudor Possasti Il Segno Tacque Neggiuno Osò Pure D'un Detto Fargli Risposta In Grembo Al Mar Frattanto La Splendida Cadea Lampa Del Sole L'altra Notte Traendo Sulla Terra Della Luce Locasi Teocri Afflisse Appregata Più Volte E Sospirata Sovraggiunse Agli Achei L'Ombra Notturna Fuor Del Campo Navale Ettore Allora I Troiani Ritrasse In Sulla Riva Del Rapido Scamandro Ed In Pianura Dai Cadaveri Sgombra A Parlamento Chiamolli Ed Essi Dismontar Dai Cocchi E Affollati Dintorno Al Gran Guerriero Cura Di Giove A Sue Parole Attenti Porge Agli Orecchi Una Grandasta In Pugno Di Ben Undici Cubiti Sostiene Tutta Di Bronzo Folgora La Punta E D'oro Un Cerchio Le Discorre Intorno Appoggiato Su Questa Così Disse Dardani Teucri Collegati Udite Io Poc'anzi Sperai Che Arse Le Nave Distrutti Gli Argivi A Troia Avremmo Fatto Ritorno Ma Si Bella Spemene Rapir Le E Di Lie E Di Cerere Il Frutto Almo E Gradito Sian Di Secche Boscaglie Ancora Accolte Abbondanti Cataste E Si Cosparga Finché Regna La Notte L'alba Arriva Tutto Di Fuochi Il Campo E Il Ciel Di Luce Onde Dell'ombre Nel Silenzio I Greci Non Prendano Del Mar Sul Lampio Dorso Tacitorni La Fuga O I Legni Almeno Non Salgano Tranquilli E La Partenza Senza Terror Non Sia Ma Nell' Imbarco Di Lancia Piegato Di Saetta Vada Più D'uno Alle Paterne Case A Curar La Ferita E Recchia I Figli L'orror Dei Teucri E Così Loro Insegna Non Tentarli Con Funesta Guerra O I Cari A Giove Diligenti Eraldi Per La Città Frattanto Ite E Bandite Che I Canuti Vegliardi E I Giovinetti A Qui Le Guance Il Primo Pelo Infiora Custodiscan Le Mura In Sugli Spaldi Dagli Dei Fabricati Entro Le Case Allumino Gran Fuoco Anco Le Donne E Stazion Visia Di Sentinelle Onde Sendono I Lungi Ostile Insidia Nell' Inerme Città Non Si Introduca Quanto Or Dico S'adempia E Non Fiavano Magnanimi Compagni Il Mio Consiglio Dirò Di Mani Ciò Che Farne Resta Spero Ben Io Se Giove Gli Altri Eterni Avrèm Propizzi Di Cacciarne Lungi Cotesti Cani Da Funesto Fato Qua Sulle Prore Addutti Or Per La Notte Custodiamo Noi Stessi Al Primo Raggio Del Nuovo Giorno In Tutto Punto Armati Desteremo Sul Lido Acre Conflitto Vedrem Se Diomede Questo Forte Figliuolo Di Tideo Respingerammi Dalle navi Alle mura O Sio Con Lasta Saprò Passargli Il Fianco E Via Portarne Le Sanguinose Spoglie Egli Dimani Manifesto Farà Se Sua Prodezza Tal Sia Che Possa Di Nel Lancia Il Duro Assalto Sostenere Ma Se Fallace Non È Mi Aspeme E Giacerà Tra I Primi Spento Con Molti Dei Compagni Intorno E Sì Dimani All'apparir Del Sole Così Immortal Fossio Nemmai Vecchiezza Violasse I Miei Giorni Ed Onorato Fossio Del Parche Palla De D'Apollo Come Fatale Ai Greci E Il Di Futuro Tal Fu Detorre Il Favellar Superbo Egli Fer Plauso I Teucri Immantinente Sciolsero Dal Timone I Polverosi Destrier Sudati E Con Le Briglie Al Carro Gli Annodoccia Scheduno Indimenaro Pecore Vuoi Dalla Città De In Fretta Altri Vi In Carco Di Nettare Ovino Altri Di Cibo Cereale Ed Altri Cataste Ad Una Di Virgulti E Tronchi Rapian L'odor Delle Vivande I Venti Da Tutto Il Campo E Lo Gonfi Di Baldanza Ed Intorme Belliche Assisi Dispendean La Notte Tutta Impiendo Di Fuochi La Campagna Siccome Quando In Ciel Tersa E La Luna E Tremole Vezzose A Lei Dintorno Sfavillano Le Stelle Allor Che L'aria E Senza Vento E Dallo Sguardo Tutte Si Scoprono Le Torri E Le Foreste E Le Cime Dei Monti Immenso E Puro Letra Si Spande Gli Astri Tutto Il Volto Rivelano Ridenti E In Cor Negò Dell' Attonito Pastor Tali Al Vedirli E Altrettanti Appariano Dei Teocri I Fuochi Tra Le Navi E Del Xanto Le Correnti Sotto Il Muro Di Troia Erano Mille Che Di Gran Fiamma Interrompeano Il Campo E Cinquanta Guerrieri A Ciascheduno Sedean Si Libro Nono Queste Dei Teocri Eran Le Veglie Intanto Del Gelido Terror Negra Compagna La Fuga Dagli Dei Nei Petti Infusa L'Achivo Campo Possedea Percosso Da Profonda Tristezza Era Di Tutti I Più Forti Lo Spirito E In Quella Guisa Che Il Pescoso Oceano Si Rabuffa Quando Improvviso Dalla Traccia Tana Di Ponente Sorgiunge Da Aquilone L'Impetuoso Soffio Alto Sestò L'Onda E Si Sparge Di Molt'Alga Il Lido Tale È L'Interna Degli Achei Tempesta Sovra Ogni Altro La Tride Addolorato Di Qua Di Là Sagira E Dagli Araldi Comanda Di Chiamar Tutti In Segreto Ad Uno Ad Uno I Duce A Parlamento Come Furo Adonati E Mesti In Volto Sassisero Levossi Agamennone Lagrimava Simile A Cupofonte Che Tenebrosi Da Scoscesa Rupe Versa I Suoi Rivi E Dal Profondo Seno Messo Un Sospiro Cominciò Diletti Principi Argivi In Una Riesciagura Giove M'avvolse Dispietato E Prima Mi Promise E Giurò Che Al Suol Prostrate Dilio Le Mura Glorioso In Argo Avrei Fatto Ritorno E Dormi In Guerra Estinte Vite Di Partirmi Impone Inonorato Il Piacimento È Questo Del Prepotente Nume Che Già Molte Spiano Città Di Eccelse E Molti Ancora Ne Spianerà Che Immenso È Il Suo Potere Dunque Al Mio Detto Vediamo Tutti Al Vento Diamo Le Vele Fuggiamo Alla Diletta Paterna Terra Che Dell'alta Troia Lo Sperato Conquisto E Vane Cosodiumede Disse Atride Al Torto Tuo Parlar Col Vero Libero Dir Che In Libero Consesso Lice Ad Ognun Risponderò Tu Modi Senza Disdegno Osasti E Fosti Il Primo Alla Presenza Degli Achei Pordianzi Vitoperarmi E Imbelle Dirmi E Privo D'ogni Coraggio Illudir Tutti Ori Io Dico A Come Purcianci Della Grecia Ai Figli Se Il Cor Ti Sprona Alla Partenza Parti Sono Aperte Le Vie Le Numerose Navi Che Dargo Ti Seguir Son Pronte Ma Gli Altri Achivi Rimarran Qui Fermi All'Ecidio Di Troia E Seppure Si Fuggiran Sulle Prore Al Patrio Lido Noi Resteremo A Guerreggiar Noi Due Stenelo E Diomede Insin Che Il Venerabile Veglio Surto In Piedi Dicea Nelle Battaglie Forte Ti Mostri O Diomede E Vinci Di Senno Insieme I Coetani Eroi Ne Biasmar Ne Impugnar Le Tue Parole Potrà Qui Nullo Degli Achei Ma Pure Benché Retti E Prudenti E Di Noi Degni Non Ferir Giusto I Tuoi Discorsi Il Segno Giovinetto Sei Tu Si Che Non Lo Stesso Agamennone E Senza Patria Senza Leggi E Senza Lari Chi La Civile Orrenda Guerra Desidera Ma Giovi Orde La Fosca Diva Dell'Ombre Rispettar L'Impero S'apprestino Le Cene Ed Ogni Scolta Vegli Al Fosso Del Muro E Questo Sia Dei Giovani Il Pensier Tu Sommo Atride Come Acaposa Dice Accoglia Mensa I Più Provetti E Bell No Puoi Che Piene Le Tende Hai Tu Del Buon Die O Che Ognora Pel Vasto Martire Accano Veloci La Chi Veprore Dalle Tracce Viti Nulla All'uopo Ti Manca E Dal Tuo Cenno Tutto Obedisce Congregati I Duci Apra Ognun La Sua Mente E Tu Seconda Il Consiglio Miglior Che Di Consiglio Utile Saggio Or Fammestiare Davvero Imminente Alle Navi E L'Inimico Pien Di Fuochi Il Suo Campo E Chi Mirarli Può Senza Tema Questa Fia La Notte Che L'Esercito Perda O Lo Conservi Disse E Tutti Obediro Immantinente Uscir Di Rilucenti Armi Vestite Le Sentinelle Ne Eran Sette I Duci Il Nestoride Prence Trasimede Di Marte I Figlia Scalafo E Almeno Merion De Ipiro E Da Fareo Con Li Comedi Di Creonte E Cento Giovani Prodi Conducia Ciascuno Di Lunghe Picchi Armati In Ordinanza Si Difilar Tra Il Fosso E Il Muro E Quivi Destaro I Fuochi E Appusero Le Cene Nella Regaltenda La Tride Intanto Convita I Duci Di Vivande Grate Li Ristaura E Si Tosto Che De Cibi E Del Bere In Ciascun Tacco Il Desio Il Buon Nestor Di Quei Sempre Uscia Ottimo Il Detto Cominciò Primiero A Svolgere Dal Petto Un Suo Consiglio E In Questo Saggio Ragionare Le Spuse Agamennone Glorioso Atride Da Te Principio Prenderanno Le Mie Parole E In Te Si Finiranno In Te Di Molte Genti Imperador Qui Sai Ad Ascoltar L'altrui E La Porre Ad Effetto Ove Da Pura Coscienza Proceda E Il Ben Ne Frutti Che Il Buon Consiglio Da Qualunque I Vegna Tu Lo Farai Con L'eseguirlo Io Dunque Ciò Che Acconcio A Me Par Dirò Palese Ne Verun Penserà Miglior Pensiero Di Quel Che Io Penso E Mi Pensai Dal Punto Che Dalla Dall'altero Tuo Cor On Ta Facesti Al Fortissimo Eroe Dagli Immortali Stesso Onorato E Il Premio Gli Rapisti Dei Suoi Sudori E Ancor Lo Ti Ritieni Or Tempo Egli È Di Consultare Le Guise Di Blandirlo E Piegarlo O Con Eletti Doni O Col Dolce Favellar Che Tocca Tu Parli Il Vero Agame Non Rispose Parli Il Vero Purtroppo Enumerando I miei Torti O Buon Vecchio Errai Non Nego Al Molte Squadre Un Valoroso In cui Ponga Giove Il Suo Cor Siccome In Questo Per Lo Cui Solo Un Or Doma Gli Achei Ma Se Ascoltando Un Maldesio L'offesi Orvo A Placarlo E Il Presentar Di Molti Onorevoli Doni E A Voi Qui Tutti Li Foco Dieci Aure E Talenti Due Volte Tanti Splendidi Lebeti Dodici Velocissimi Destrieri Usi Nel Corso A Riportarmi I Primi Premi E Di Tanti Giammi Fer L'acquisto Che Povero Per Certo E Di Ricchezze Desideroso Non Saria Chi Tutti Li Possedesse Donerogli Inoltre Di Soprema Beltà Sette Cattive Lesbie Donzelle A Meraviglia Sperte Nell'Opre Di Minerva E Da Me Stesso Trascelti Il Dì Che Lesbo Hai Prese A Queste Aggiungo La Ripita Lui Pocanzi Briseide E Farò Giuro Solenne Cunqua Il Suoletto Non Calcai Ciò Tutto Senza Indugio Fia Pronto Dove Gli Dei Ne Concedono Poscia Il Porre Al Fondo La Troiana Città Primiero E Vada Nel Partire Delle Spoglie A Ricolmarsi D'oro E Bronzo Le Navi E Si Scelga Venti Bei Corpi Di Dardagni E Donne Dopo L'Argiva Elena Le Più Belle Di Più Se Dargo Rivederne Dato Le Care Sponde E Genero Sarà Mionorato E Diletto Al Pardoreste Conico Germe A me Del Miglior Sesso Ivi Seduca Le Dovizie In Seno Ho Di Tre Doterò La Iomedesmo E Di Tal Dote Qual Non Sebbe Giammai Altra Donzella Sette Città Cardamile De Nope Le Liete Di Bei Prati Ira Ed Antea L'Inclita Fere E Pea La Bella E Pedaso Dal Ne Viti Feconda E Le Son Poste Tutte Quante Sul Mar Verso Il Confine Della Remosa Pilo E Dense Tutte Di Cittadini Che Di Greggi E Mandre Ricchissimi Quei Doni Al Pardun Dio L'onoreranno Ed I Tributi Opimi Faran Bello Il Suo Scettro Ecco Di Quanto Gli Farò Dono Se Depor Vuol L'ira Placarsi Lasci Inesorato È Il Solo Pluto E Per Questo Il Pio Abborrito Il Dio Rammenti Ancor Che Di Grado E Danni Ogli Vo Sopra Lo Rammenti E Ceda Potentissimo Atride Agamennone Riprese Il Veglio Cavalier Pregiati Sono I Doni Che Appresti All Repelide Senza Dunque Indugiare Sulla Sua Tenda Si Mandino I Legati Io Stesso Sire Li Nomerò Ne Alcun Mifia Ritroso Primamente Fenice Al Sommo Giove Carissimo Mortale E Capo Isia Dell' Ambasciata Il Seguirà Col Grande Agliace Il Divo Ulisse E Degli Araldi Nandrano Odio Ed Euribate Frattanto Date L'acqua Alle Mani E Comandate Alto Silenzio A Ciò Che Salga Giove La Nostra Prece E La Pietà Ne Svegli Disse E A tutti Fu caro Il Suo Consiglio Dier Le Linfe Alle Mani I Banditori Lesti Donzelli Coronardi Liete Spume Le Tazze Le Portaro In Giro E Buonveglio Girando A Ciascheduno Principalmente Di Laerte Al Figlio Le Parlanti Pupille E Attentar Tutte Le Vie Gli Esorta Ad Ammanzar Quel Fiero Del Risonante Mar Lungo La Riva Avviarsi Legati Supplicando Dal Limo Cor Lino Sigeo Nettuno Perché D'Achille La Grandalma E I Pieghi Alle Tende Venuti E Dalle Navi De Mirmidoni Ritrovar L'eroe Che Ricreava Con La Cetra Il Core Cetra Argota E Gentil Che La Traversa Avea D'Argento E Spoglia Era Del Sacco Della Città De Zion Distrutta Su Questa Degli Eroi Le Gloriose Geste Cantando Radolcia Le Cure Solo Al Rincontro Gli Sedea Patroclo Aspettando La Fin Del Bellicoso Canto In Silenzio Riverente Ed Ecco Con La Cetra Lo Seggio Alzasi E Pure Di Menezio Il Buon Figlio E L'or Porgendo Il Pelì Della Man Salvete E Dice Voi Mi Giungete A Sei Graditi Al Certo Vi Trae Granduopo Ben Chierato Io Vamo Sovra Tutti Gli Achei Così Dicendo Dentro La Tende Interior Li Guida In Alti Scanni Fa Sedirli Sopra Porporini Tappeti Ed A Patroclo Che Accanto Gli Venia Recami Disse O Mio Diletto Il Mio Maggior Cratere E Mesci Del Più Puro Ed Apparecchia Il Sua Nappa Ciascun Sotto Il Mio Tetto Oggi Entrar Generose Anime Care Disse E Patroclo Del Suo Dolce Amico Alla Voce Ubedì Sulligne E Vampe Con Cavobronzo Di Granseno E Pose E Dentro Vi Tuffò Di Pecorella E Di Scelta Capretta I Lombi Opimi Con Esso Il Pingue Saporoso Tergo Di Sagginato Porco Intenerite Così Le Carni Automedonte In Alto Le Sollevava E Conforbito Acciaro Acconciamente Le Del Sacro Saglia Sperse E Tolte Al Fine Dagli Alari Le Carni Abrustolate Sul Desco Le Posò Prese Di Pani Un Nitido Canestro E Sulla Mensa Distribuilli Ma Le Un Cotal Cenno Il Vide Lo Scaltro Ulisse E Ricolmato Il Nappo Al Grande Achille Propinollo E Disse Salve Achille Poc'anzi Entro La Tenda Da Tride Ed Ora Nella Tua Dilieto Cibo Noi Certo Ritroviamo Dovizia Ma Chi Di Cibo Può Sentir Diletto Mentre Sul Capo Ci Veggian Pendente Un'orrenda Sciagura E Sul Periglio Delle Navi Si Trema E Periranno Se Tu Sangue Divin Non Ti Rivesti Di Tua Fortezza E Non Ne Rechia Ita Gli Orgogliosi Troiani E Gli Alleati Imminente All'armata E Al Nostro Muro Han Posto Il Campo E Mille Fuochi Accesi E Fan Minaccia Ad Avanzarsi Arditi E Le Navi A Salire Giove Coi Lampi Del Scusa E Freme E Giura Di Venirne A Schiantar Di Propri A Mano Delle Navi Gli A Plustri Ed A Scagliarvi Dentro Le Fiamme E Incenerirle Tutte E Tutti Tra Le Vampe I Stupiditi Ancidere Gli Achivi Or Io Di Forte Timor La Mente Contristar Mi Sento Che Le Costui Minaccia Versi Numi Non Mandino D'Effetto E Che Non Sia Delle Parche Decreto Il Dover Noi Lungi D'argo Perir Su Queste Rive Ma Tu Dè Sorgi E Ben Che Tardi Accorri A Preservar Dall'inimico Assalto I Desolati Achei Se Gli Abbandoni Alto Cordoglio Un din Avrai Ne Aldanno Troverai Più Riparo A Tempo Adunque L'antivieni Prudente Ed Allontana Dall'argolica Gente Il Amato Figlio Il Buon Vecchio Dicea Minerva E Giuno Se Fia L'or Grado Ti Daran Fortezza Ma Tu Nel Petto Il Cor Superbo Affrena Che Cor Più Bello È Il Mansueto E Tienti Onde Più Sempre Giovani E Canuti Tonori No Gli Achei Tienti Remoto Dalla Feconda D'ogni Mal Contesa Questi Del Veglio I Be Ricordi Furo Prenda Ed Anzi L'impromessa Ne Fece Odili Tutti Sette Tripodi Intatti E Dieci D'oro Talenti E Venti Splendidi Leveti Dodici Velocissimi Destrieri Usi Nel Corso A Riportarne I Primi Premi E Già Tanti In Acquistar Che Brama Più Di Ricchezze Non Avria Chi Tutti Li Possedisse Ti Largisce Inoltre Sette Dalma Beltà Lesbia Donzelle Dago Esperte Di Spola E Da Lui Stesso Per L'or Suprema Leggiadria Trascilti Di Che Lesbo Tu Espugnavi A Queste La Figlia Giunge Di Briseo Giurando Che Intatta O Prence La Tirende E Tutte Pronte Son Queste Cose Ove Poi Troia Ne Si Adatto A Terrar Tu Primo Andrai Nel Partir Della Preda A Ricolmarti D'oro E E In Oranza E Nella Copia Colto D'ogni Cara Dovizia Al Par Del Suo Unico Oreste Delle Tre Che Il Fanno Veato Genitore Al Me Fanciulle Crisotemi La Odice I Fianassa Prendi Quale Vorrai Senza Dotarla Doterralla Lo Stessa Gamennone Di Tanta Dote E Tal Che Altra Giammai Regal Donzella La Simil Non Sebbe Sette Città Cardamile De Nope Ira Pedaso Ed Antea Fere Ed E Pea Tutte Belle Marittime Contrade Verso Il Pilio Confin Tutte Frequenti D'abitatori A cui Di Molte Mandre Salza Il Muggito E Chi Di Bei Tributi Tonoreranno Al Par D'un Dio Ciò Tutto Darà Tiatride Se Lo Sdegno Acqueti Che Se Lui Sempre I Suoi Presenti Abborri Abbi Almeno Pietà Degli Altri Achei Là Nelle Tende Costernati E Chiusi Che T'avranno Qual Nume E Dalle Stelle La Tua Gloria Alzerà Vien Dunque E Spegni Queste Tor Che Furente A Te Si Para E Vanta Che Nessun Di Quanti A Chi Vi Qua Navigaro Di Valor Le Guaglia Divino Senno La Erzia De Ulisse Rispose Achille Senza Velo E Qual Il Cor Li Detta E Proveralli Il Fatto Ma Dopo Palesar Dell'alma I Sensi Onde Cessiate Di Garrirmi Intorno Odio Al Par Della Porte Atre Di Pluto Colui Catro Ha Sul Labbro Altro Nel Core Va Bene Io Dirò Netto Il Sorte Il Vile Usurpa L'onor Del Prode E Una Medesma Tombale Infingardo Riceve E L'Operoso Ed Io Che Tanto Travagliai Che A Tanti Rischi Di Marte La Mia Vita Esposi Che Guadagni Per Dio Che Guida Ordone Sugli Altri Ottenni In Vero Il Meschinello Augel Sonio Che Desca I Suoi Provvede Piccoli Implumi E Se Medesmo Conquisi Guerreggiando Sul Mar Dodici Altere Cittadi Ne Conquisi Undici A Piedi Dintorno Ai Campi Di Lion Da Tutte Molte Asportai Pregiate Spoglie E Tutte Alla Tride Le Cessi A Lui Che Inerte Rimasto Indietro Nel Lavare Navi Le Riceveva Superbo E Dividendo Altrui Lo Peggio Riservossi Il Meglio Fosse Alcun Dono Agli Altri Duci E Fenne Non Si Ritolse Almeno Io Sol Del Mio Premio Fus Poglio Io Solo Egli La Donna Del Mio Cor Si Ritiene Ne Gioisce A Che Mai Questa Degli Achei Coi Teo Crico Tanta Guerra A Che Raccolse Atrive Qui Tante Armi Non Forse Per La Bella Elena Ma L'amor Delle Consorti Tocca Egli Forse Il Cor Dei Perché Gli Dalle Man La Mirapio Con Fat Iniquo Di Piegar Non Tenti Me Da Sue Frodi Ammaestrato Assai Te Colisse E Coi Suoi Re Tanti E Dunque Consulti Il Modo Di Sottrar L'armata Alle Fiamme Nemiche E Quale A Duopo E Del Mio Braccio Senza Me Già Fece Di Gran Cose Innalzato A Un Alto Muro Lungo Il Oltre Io Parvi Fra Gli Achei Scostarsi Non Ardia Dalle Mura O Non Giugnia Che Sino Al Faggio Delle Porte Escee Solo Una Volta E Lamm Attese Ne A Stento Potesse Trarsi All'asta Mia Ma Nullo Più Conflitto Voglio Con Quel Guerriero Nullo Offerti Di Mani Al Sommo Giove Agli Altri Numi Sacrifici E Tratte Tutte Nel Mar Le Mie Carche Navi Sì Dimani Vedrai Se Te Ne Cale Con L'Aurora Spiegar Sulle Le Sponto I Miei Legni Le Vele Ed Esultanti Tutte Di Lieti Remator Le Sponde Se Di Prospero Corso Il Buon Nettuno Cortese Mi Sarà La Terza Luce Diftia Porrammi Sulla Dolce Riva Ivi Molta Lasciai Propria Ricchezza Qua Avvenendo In Mal Punto Ivi Molt'altra Ne Reco In Oro E In Fulvorame E In Terzo Splendido Ferro E In E In Donne Tutto Tesoro A M'E Sortito Il Solo Premio Ne Manca Che Mi Dè La Tride E Revillanomel Ritolse I Poscia Torna Dunque All'ingrato E Gli Riporta Tutto Che Dico E A Tutti In Faccia Ondanco Non Verrà Giammai Né Di Fatto Con Lui Né Di Consiglio Che Mi Deluse Che Mi Fece Oltraggio Che Gli Basti L'Aver Tanto Potuto Solo Una Volta E Che Malfonda In Vane Ciance La Speme D' Un Secondo In Ganno Digli Che Senza Più Torbarmi Corra Alla Ruina Qui L'Incalza Giove Che Disenno Il Privò Digli Che Quante Entran Ricchezze In Orcomeno E Nell'Egizia Tebe Per Le Cento Sue Porte E Li Ducento Aurighi Con L'Orcarria Ciascheduna Mi Fosse I Largo Di Tantoro Al Fine Quanto Di Sabbia E Polve Si Calpesta Ne Così Pur Si Speri Agamennone La Miente In In Chinar Prima Che Tutto Pagato E Mabbia Dell' Offesa Il Fio Non Voh La Figlia Di Costui Fosse La Paria Minerva Nell' Ingegno E Il Vanto Di Beltà Conteresse A Citerea Non Prenderò Lei Mia Consorte Io Mai Servila Ad Altro Acheo Che Al Grand Atride Più Grado Sadegui E Di Possanza A Me Se Salvo Radun Rami In Umi Al Patrio Tetto A Me Scerrà Lo Stesso Peleo La Sposa A Molte Alla Deftia Figlie Di Regi Assai Possenti E Quale Di Lur Vorrò Legittima E Diletta Moglie Farolla E Mi Godrò Con Essa Nella Pace Acquista Anco Il Corso Spira Il Paterno Retaggio E Parmi Inverro Che Di Mia Vita Non Pareggi Il Prezzo Né Tutta L'opulenza Inilio Accolta Pria Della Giunta Degli Achei Né Quanto Tesor Si Chiude Nel Marmore O Templo Del Saettante Apollo In Sul Petroso Balzo Di Pito Racquistarsi Pono E Tripodi E Cavalli E Armenti E Greggi Ma L'alma Che Passò Del Labro Il Varco Chi La Racquista Chi Del Freddo Petto La Riconduce A Ravivar La Fiamma Me Co Porto La Dea Madre Mel Dice Doppio Gloria Ma Il Fiore Dei Miei Di Non Fia Tronco Da Morte Innanzitempo Ed Dio Lieta Godrommi E Dio Turna Vita Questa Me Leggo E Gli Altri Tutti Esorto A Rimbarcarsi Abbandonar Di Troia L'impossibil Conquista Il Dio Dei Tuoni Su Lei Stese La Mano E Rincorarsi I Suoi Guerrieri I Tenea Dunque E Come Di Legati A Dover Le Mie Risposte E Prenci E Chi Vi Riferendo Dite Che A Preservar Le Navi E Il Campo Argivo L'Or Fa Mestiero Ruminar Novello Miglior Partito Che Il Già Preso E Vanu Inesorata E Lira Mia Fenice Qui Rimanga E Riposi Al Nuovo Giorno Seguirammi Se Il Vuole Alla Diletta Patria Di Forza Non Fenice E Sul Destin Tremando Delle Argoliche Navi E Dai Sospiri Mescendo I Pianti Così Presi A Dire Se In Tuo Pensiero È Fissa Inclito Achille La Tua Partenza Se Nell'ira In Moto Di Nuna Guisa Allontanar Non Vuoi Gli Ostili Incendi Della Classe Achea Come Hai Come Possi Odiletto Figlio Qui Restar Senza Te Te Comandommi Il Tuo Canuto Genitor Peleo Quel Giorno Che Allatride Agamennone Inbiotti Daftia Fanciullo Ancora Dell'Arte Ignaro Della Cerba Guerra E Dell'Arte Del Dir Che Fama Acquista Quindi Ehi Te Cospedimmi Ondè Di Questi Studi Erudirti E Farmi A Te Nell'Opre Della Lingua Maestro E Della Manu A Ngun Conto Vorrei Dunque Mio Caro Di Spiccarmi Qualera Allor Che Il Suolo Dell'Ade Abbandonai L'Ira Fuggendo Ed Un Atroce Imprecar Del Padre Mio Amintore Dormeno Era Di Questa Ira Cagione Un Avvenente Druda Che Egli Sprezzata La Consorte Amava Follemente Abbracciò Le mie Ginocchia La Tradita Mia Madre E Supplicò Mi Di Mischiarmi In Amor Con La Rivale E Porle In Odio Il Vecchio Amante Il Feci Reso Accorto Di Questo Il Genitore Mi Maledisse Ed Invocò Sul Mio Capo L'Orrendi Eumenidi Pregando Che Mai Concesso Non Mi Fosse Il Porre Sul Suo Ginocchio Un Figlio Mio L'Udiro Il Sotterraneo Giove La Spietata Proserpina E Il Feralvoto Fu Pieno Carco Allora Della Sacra Ira Del Caldi Preghi Dolce Ritegno Ed In Allegre Mense Stornar Volendo Il Mio Pensier Si Diede A Farmacco D'Agnelle E Di Torelli Arrosolar Sul Foco I Saginati Lombi Suini A Tracannar Del Veglio Lanfore In Servo Nove Notti Al Fianco Mi Foressi Così Con Veglie Alterne E Con Perpetui Fuochi Un Sotto Il Portico Del Benchiuso Cortil L'altro Alle Soglie Della Mia Stanza Nell'Andron Ma Quando Della Decima Notte Il Buio Venne L'uscio Sconfissi E Della Stanza Evaso Varcai D'un Salto Della Corte Il Muro Ne De Custodi Alcune Dell'Ancelle Di Mia Fuga Savide Errai Gran Pezza Per L'Ellade Contrada E Giunta Ai Campi Della Feconda Pecorosa Ptia Trassi Alcospetto Di Peleo Ma Colse Lietamente Il Buon Sire E Mi Dilesse Come Un Padre Il Figlio Alcunico In Largo Avergli Nasca Nell'età Canuta E Di Popolo Molto E Di Molto Oro Fatto Mi Ricco L'ultimo Confine Di Ftia Mi Diede Ad Abitar Commesso De Dolopi Il Governo Alla Mia Cura Son Io Divino Achille Io Mi Son Star Ov'io Non Priadagiato T'Avessi Ecarezzato Sui Mie Ginocchi Minuzzando Il Cibo E Porgendo La Beva Che Dall'abbro Infantil Traboccando A me Sovente Irrigava Sul Petto Il Vestimento Così Molto Soffersi A tua Cagione E Consolava Le Mie Pene Il Dolce Pensier Che In Umi A me Negando Un Figlio Generato Da Me Tu Mi Saresti Tal Per Amore Divenuto E Tale M'avresti Salvo Un Dì Dari Asciagura Doma Dunque Cor Mio Doma L'altero Tuo Spirito Disconviene Una Spietata Anima A te Che Rassomigli I Numi Che I Numi Stessi Si Di Noi I Più Grandi Donor Di Forza Di Virtù Son Miti E Con Ottime Voti E Libamenti Ed Odorosi Olocausti Il Supplicante Mortalli Placa Nell'error Caduto Però Che Del Gran Giove Al Me Figliuole Son Le Preghiere Che Dal Pianto Fatte Rugose E L'osche Con Un Certo Passo Van Dietro A Date A Demendarle Intese Vigorosa Di Pie Questa Nocente Forte Deale Precorre E Discorrendo La Terra Tutta L'uman Germe Offende Esse Van Dopo E Degli Offesi Ancura Chi Dispettoso Queste Dei Riceve Ne Va Colmo Di Beni Ed Esaudito Chi Pertinace Le Respinge Indietro Ne Sperimenta Lo Sdegno E Se Del Padre Si Presentano Al Trono E Gli Fan Prego Cate Ratta Inseguisca E Al Fio Suggetti L'inesorato Che Al Pregar Fussurdo Trovi Indunque Di Giove Oggi Le Figlie Apote Que Quell'onor Canco Dei Forti Piega Le Menti Se Al Tuo Pie Di Molti Doni L'offerta Non Mettesse Atride Con L'impromessa Di Molt'altri Poscia E Persistesse In Suo Rancor Non Io Tesorterei Di Por Giù L'ira E All'uopo Degli Achivi Volar Comunque Afflitti Ma Non Torni In Giusta E Gli Andati Eroi Sommalaude Fu Questa Allor Che Grave Li Possedea Corruccio Alle Preghiere Placarsi Ne Sdegnar Supplici Doni Opportuno Sovviemmi Un Fatto Antico Che Quale Avvenne Io Qui Fra Tutti Amici Narrerò Combatte Ferocemente Con Gli Etoli Cureti Anzi Alle Mura Di Calidone Ad Espugnarla Questi A Difenderla Quelli E Gli Un E Gli Altri Gente D'Alto Valor Con Motu Estragi Si Distruggean Commossa Vea Tal Guerra Di Diana Uno Sdegno E Del Suo Sdegno Fu La Cagione Eneo Che Dei Suoi Campi Terminata La Messe E Offerti Ai Numi Consueti Sacrifici Sola Fosse Spregio Ad Oblio Lasciata Vea Senza Offerte La Diva Piante Il Forte Nide Meleagro Alla Fin Dalle Propinque Città Raccolto Molto Nerbo Avendo Di Cacciatori E Cani A Morte Il Mise Nè Minor Forza Si Chiedea Tant'era Smisurata La Belva E Tanti Al Rogo Ne Avea Sospinti Ma La Dea Pelteschio E Per La Pelle Dell' Irsota Fera Tra I Cureti E Gli Etoli Una L'Ira Che Anche Più Saggi Invade Il Petto Accese Di Meleagro E La Destò La Madre Altea Che Forte Pei Fratelli Uccisi Cruciosa Il Figlio Maledisse E Il Suolo Con Le Man Percotendo Inginocchiata E Forsennata Con Orrendi Preghi Di Gran Pianto Confusi Il Negro Pluto Supplicava E La Rigida Mogliera Di Dar Morte All' E Noe Né Dal Profondo Orco Fu Sorda L'implacata Ai Rimni Del Materno Furor Sdegnato Il Figlio Lungi D'Alarme Si Ritrasse In Braccio Alla Bella Consorte Cleopatra Di Marpisse Venine E Del Possente Ida Figliuola Di Quell' Ida Io Dico Che Tra i Guerrieri Dei Suoi Tempi Il Grido Di Fortissima Vea Tanto Che Contra Lo Stesso Apollo Per La Tolta Nin Fardilla Arco Impugnar Mutato Poscia Di Cleopatra Il Nume I Genitori La Chiamaron Alcion Perché Simile Alla Mesta Alcion Gemeva La Madre Quando Rapilla Il Saettante Dio Con Gran Furore Intanto Erano Le Porte Di Calido Nelle Turrite Mura Combattute E Percosse E Letta Schiera Di Venneran Di Veglie Sacerdoti A Prega Di Venir Di Respingere Il Nemico A Sua Scelta Offerendo Di Cinquanta Iugeri Il Dono Del Miglior Terreno Di Tutto Il Caledonio Almo Paese Parte Alle Viti Acconcio E Parte Al Solco Molto Egli Pure Il Genitor Lo Prega Della Dirato Figlio Alle Sublime Soglie Traendo Il Seno Il Fianco E In Voce Supplicante Del Accorsero Gli Amici Più Cari E Diletti E Su Quel Core Nulla Poteva Degli Amici Il Prego Finché Le Porte Da Sonori E Spessi Colpi Battute Lo Fer Certo Al Fine Che Scalate I Cureti Avean Le Mura E Messo Il Foco Alla Città Piangente La Sua Bella Consorte Allora Si Fece A Deprecarlo E Alla Mente Tutti D'Una Presa Città Gli Orrendi Mali Gli Dipinse Trafitti Cittadini Arse Le Case Ed Incatene I Figli Strascinati E Le Spose Si Commosse All'atroce Pensier L'Alma Superba Prese L'Armi Volò Vinse E Gli Etoli Salvò Ma Solo Dal Suo Corso Spinto Quindi Alcun Dono Non Ottenne E Il Tardo Beneficio Rimase Inonorato Non Imitar Sennano Maggiorunta Saria Vieni Imita Gli Dei Gli Offerti Doni Non Disdegnar Se Li Dispregi E Poscia Volontario Combatti E Gual Non Fia Ben Che Ritorni Vincitore L'onore Qui Tacque Il Veglio E Brevemente Achille In Questi Detti Replicò Fenice Caro Alunno Di Giove Ed A Me Caro Padre Di Quest' Onor Non Ho Bisogno L'onor Chio Cerco Mi Verrà Da Giove E Qui Pure Davanti A Queste Antenne L'avrò Finché Vitale Aura Mi Spiri Finché Il Pie Mi Sorregga Altra Ora Vu Dirti Cosa Che In Mente Riporrai Per Farti Grato Alla Tride Non Venir Con Pianti Né Con L'agni Atturbar Mi Cor Più Mai Non Amar Contra Il Giusto Mio Nemico E tu qui dormi sovramorbido letto Al nuovo sole Consulteremo se starci O andarsi debba Disse E a patroclo fedde gli occhi un cenno D'allestire al buon veglio un colmo letto Onde gli altri a lasciar tosto la tenda Volgessero il pensiero In questo mezzo Volto ad Ulisse il gran telamonide Partiam Dissegli Che per questa via Parmichevano il ragionar riesca Benché ingrata Né forza il recar pronti la risposta agli achei Che impazienti E forse ancora in assemblea seduti l'attendono Feroce alma superba Chiude Achille nel petto Indegnamente l'amistà dei compagni Egli calpesta Né ricorda l'onor che gli rendemmo sugli altri tutti Dispietato Il prezzo qualcuno accetta dell'ucciso figlio O del fratello E l'uccisor pagata del suo fallo la pena In una stessa città dimora col placato offeso Mai inesorata ed indomata E l'ira che a te pose nel petto un dio nemico Per chi? Per una donzelletta E sette noi te ne offriamo a meraviglia belle Molte altre più cose Or via Rivesti Corbenigno una volta Abbi rispetto ai santi dritti dell'ospizio almeno Cospiti tuoi noi siamo E dal consesso degli achei ne venimmo E te fra tutti i più cari ed amici Illustre figlio di Telamune Gli rispose Achille Ottimo io senti il tuo parlare Ma l'ira mi rigonfia qualor penso a colui Che in mezzo degli achei mi vilipese come un vil vagabondo Andate E netta la risposta ridite Alcun pensiero non tenterammi di pugnarsi Prima il priamide bellicoso e torre Fino al quartier dei Mirmidoni Il fuoco e la strage non porti Ovegli ardisca a salire questa tenda e questa nave Saprò la furia rintuzzarne io spero Si disse E quegli Alzato il nappo e fatta la libagion Partirsi E taciturno li precedeva Di Laerte il figlio Ai suoi sergenti intanto ed all'ancelle Patroclo impone da prestare veloci soffice letto al buon Fenice E pronte quelle obbedendo steser da agnelline pelli uno strato Vi spiegar di sopra di finissimo lino una sottile candida tela E sulla tela un'ampia purpurea coltre E qui ravvolto Il vecchio aspettando l'aurora si riposa Nel chiuso fondo della tenda Eipure ritirossi il pelide E dal suo fianco lesbia fanciulla di forbante figlia si corcò la gentil di Omedea Dormì patroclo in altra parte E al lato i figli giacque Un elegante schiava che il pelide donogli Il dic e l'altasciro egli prese de nieo cittade Giunti i legati al padiglion da tride Sursero tutti E con aurate tazze ed affollate dimande i prensi a chivi li accolsero Primiero interrogò lì il re dei forti Agamennon Preclaro della Grecia splendore Inclito Ulisse Parla Vuolegli dalle fiamme ostili servare l'armata O dire ancora ripieno il cor superbo di venir ricosa Glorioso signor Rispose il saggio di Laerte figliuol Non che gli sdegni a morzar Li raccende egli più sempre E te dispregia i tuoi presenti E dice che del come salvare le navi E il campo coi duci a chivi ti consulti Aggiunse poi la minaccia Che il novello sole varar vedrallo le sue navi E gli altri a rimbarcarsi esorta Che dell'alto ilio lo caso non vedrè Dice egli Già mai La mano del tonante il copre E rincorarsi i teocri Ecco i suoi sensi Che questi a me consorti il grande ajace E i saggi araldi confermarti ponno Il vegliardo finisce E l'ha rimasto per suo cenno a dormire Onde di mani seguitarlo Se il vuole al patriolido Non farà forza al suo voler se il niega L'alto stupor percossi alla feroce risposta Tutti ammutoliro i duci E lunga pezza tacitorni E mestisi restar Finalmente in questi detti Proruppe il fiero di Omede Eccelso sire dei prodi Glorioso atride Non avessi tu mai né supplicato Né fatto offerta di cotanti doni All'altero pelide Era superbo egli già per se stesso Or tu ne hai fatto montare L'orgoglio più d'assai Ma vada o rimanga Di lui non più parole Lasciam che il proprio genio O qualche dio Lo ridesti alla pugna Or secondiamo tutti il mio dir Di cibo e di lieo Fonte d'ogni vigor vi ristorate E nel sonno immergete ogni pensiero Tosto che schioda del mattin le porte Il roseo dito della bella aurora Metti in punto gran re Fanti e cavalli inanzi alle navi E a ben pugnargli stiga E combatti tu stesso alla lortesta Disse E tutti applaudirlo dando a cielo L'alto parlar di Diomè e dei regi E fatti i libaminti Alla sua tenda si incamminò ciascuno Ivi Le stanche membra Colser del sonno Il dolce dono Libro decimo Tutti per l'alta notte I ducia chei dormian sul lido In sopor molle avvinti Ma non la tride Agamennon Qui molti toglian il dolce sonno Aspri pensieri Quale il marito di Giunon lampeggia Quando prepara una gran piova o grandine O folta neve ad inalbare i campi O fracasso di guerra voratrice Spessi così dal send Agamennone Rompevano i sospiri E il cor tremava Volge lo sguardo alle troiane tende E stupisce mirando i molti fuochi Cardon dinanzi ad Ilio E non ascolta che di Tibie la voce Di Sampogne e festivo Fragor Ma quando il campo Acheo contempla Ed il tacente Lido Svellesi il crine Al ciel si lagna Ed alto geme il cor generoso Al fin gli parve questo il miglior consiglio Ir del Nelide Nestore In traccia A consultarne il senno Onde qualcuno a divisar con esso Via di salute alla fortuna Achea Alzasi in questa mente Intorno al petto La tunica ravvolge Ed imprigiona nei bei calzari Il piede Quindi Una fulva pelle indossa di leon Che larga gli discende al calcagno E l'asta in pugna Né di minor sgomento A Menelao palpita il petto E fura gli occhi Il sonno legro pensier Dei periglianti achivi Che a sua cagione Avean pertanto mare Portato ad Ilio Temeraria guerra Sul largo dosso Gittasi veloce Una di pardo macolata pelle Ponsi l'elmo alla fronte E via brandito il giavellotto A risvegliarsi a fretta L'onorato Qual nome E dagli argivi Tutti obbedito Imperador Germano E dalla poppa della nave Il trova Che le bellarmi In fretta si vestia Grato E in ebbe l'arrivo E Menelao A lui primiero Perché tarmi Disse Venerando fratello Alcun vuoi forse Mandar dei nostri Esploratori notturni Al campo dei troiani Assai temio Che alcuno imprenda Da rischiarsi Solo per lo buio A spiar l'oste nemica Che molta vuol Si audacia Tanta impresa Rispose Agamennon Fratello E duopo di prudenza Ad entrambi E di consiglio Che gli argivi Ne scampi E queste navi Or che di giove Si voltò la mente Dettore a preferiti Sacrifici Chi io ne vidi Già mai Nè d'altri intesi Che un solo In un sol dì Tanti potesse Forti fatti Operar Quanti il valore Di queste torre A nostro danno E a lui Non fu madre Una dea Né padre Un dio E temo io Ben che lungamente Afflitti di tanto strazio Piangeranno gli achivi Or tu vanne E da Iacei Domeneo Ratto vola alle navi E li risveglia Che a Nestore Io ne vado ad esortarlo Di tosto alzarsi E di seguirmi Al sacro stuol Delle guardie E comandarle Da lui Presteranno più Che ad altri Obedienza Però che delle guardie Capitano Trasimè De suo figlio E merione Di domeneo L'amico E qua E commesso E delle escolte Il principal pensiero E che poi Mi prescrive Il tuo comando Replicò Menelao De giù Con essi Restarmi Ad aspettare La tua venuta Ho fatta L'imbasciata A te Veloce Tornar Rimanti Agame Non ripiglia Tu rimanti Colà Che di sviarci Nell'andar Ne potrianne Molte strade Onde il campo È interrotto Ovunque Intanto T'avegna Di passarleva la voce Raccomanda le veglie Ognun col nome Chiama del padre E della stirpe A tutti largo Ti mostra D'onoranze Eppure in alterezza In oblio Prendiam con gli altri Parti noi stessi Alla comun fatica Perché giove Noi pur fin dalla cuna Benché regi Gravò d'alte sventure Così dicendo In via Mise il fratello Di tutto l'uopo Ammaestrato Ed esso Annestore avviossi Ritrovò Lo davanti Alla sua nave Entro la tenda Corco In morbido letto A sé vicine Armi diverse Avea Lo scudo E due lungaste E il lucidelmo E non lontana Giacea di vario Lavorio la cinta Di che il buonveglio Si fasciava il fianco Quando a battaglie Sanguinose armato Le sue schiere movea Che non ancora La triste vecchiezza Egli perdona All'apparir da triderto E il zossi sul cubito E levata alto La fronte L'interrogò dicendo E chi sei tu Che pel campo Ne vieni a queste navi Così soletto Per la notte oscura Mentre gli altri mortali Antregua e sunno Forse alcun dei veglianti O dei compagni Vai rintracciando Parla E tacitorno Non appressarti Che ricerchi E a lui Il regnatore A tride O degli achei Inclita luce Nestor e nelide Agamennon Non son io Cui giove Opprime L'infinito travaglio E fia che duri Finché avrà Spirto il petto E moto il piede Vagabondo ne vò Poiché dal ciglio Fugge mi il sonno E il rio pensier Mi grava Di questa guerra E della clade achea Dedana E il rischio Mi spaventa Inferma Stupidisce la mente Il cor mi fugge Dai suoi ripari E tremebondo È il piede Tu Se cosa ne mediti Che giovi Quando il sonno Si invola Anco ai tuoi lumi Sorgi E alle guardie Discendiamo Veggiamo se da veglia Stancate E da fatica Si è insidate Al dormire Posta in oblio La vigilanza Del nemico Il campo Non è lontano Ne sappiamo Se voglia Pur di notte Tentar qualche conflitto Disse E il gerenio Cavalier rispose Agamennone Glorioso Atride Non tutti Adempirà Giove pietosi Disegni D'Ettore E le speranze Ben più vero Credio Che molti affanni Sodar d'ambascia Gli faranno la fronte Se desterassi Achille E la tenace Ira funesta Scuoterà dal petto Oriò volenteroso Ecco Ti seguo Andianne Risvegliam dal sonno I duci Di Omede Ed Ulisse Ed il veloce Aiace Doileo Ed i fileo Il forte figlio E si spedisca Intanto alcun Di tutta fretta A richiamarne Pur l'altro Aiace Idomeneo Che lungi Agli estrei Del campo Hanno le lavi Ma quanta Menelao Ben che ne sia Don ordegno Ed amico Io Non terrommi Di rampognarlo Ancor che debba Il franco mio Parlare Adirarti E vergognarlo Farò del suo Poltrir Tutte lasciando A te le cure Or che mestiere Diressa Con tutti i duci Ed ogni umil Preghiera Come crudel Necessità Dimanda Ben altra volta Agame non rispose Ti pregai Da munirlo Saggio antico Che spesso E' iposa E di fatica E' schivo Per pigrezza Non già Ne per difetto D'accortamente Ma perché I miei cenni Meglio aspettarti Antivenirli E' crede Pur questa volta Mi precorse E innanzi Mi comparve Improvviso Ed io L'ho spinto A chiamarmi I guerrieri Che tu cerchi Andiamo Che tutti Fra le guardie Avanti alle porte Del vallo Congregati Li troveremo Che tale È il mio comando E Nestore Al rincontro Or degli Acheini Un ritroso A lui Fian E disdegnoso O comandi O desorti In questo dire La tunica S'avvolse Intorno al petto Al terzo piede I bei calzari Annoda Quindi un'ampia Saffibbia E porporina Clamide doppia In cui Floria la felpa Poi recossi Alla man La cuta E salda lancia E verso le navi In camminossi Dei loricati E chivi E primamente Svegliò dal sonno Il sapiente Ulisse Levando la voce E a lui Quel grido Ferì l'orecchio Appena Che veloce Della tenda Nuscì con questi accenti Chi siete Che soletti Errando Andate presso le navi Per la dolce notte Qual vi spinge Bisogno Oddi laerte Magnanimo figliuol Prudente Ulisse Gli rispose Di pilo Il cavaliero Non isdegnarti E del dolor Ti caglia Dei travagliati Achei Vieni Che un altro Svegliarne Duopo E consultar con esso La fuga O la pugna A questo detto Rientrò L'Itacense Nella tenda Sul tergo Si gittò Lo scudo E venne Proseguire il cammin Quindi alla volta Di Diomede E lo trovar Di tutte l'armi Vestito E fuor Del padiglione Gli dormiano Dintorno I suoi guerrieri Profondamente E degli scudi Al capo S'avean fatto Riglier Fitto nel suolo Stassi il calce Dell'aste E il ferro In cima Mette splendor Da lungi Assimiglianza Del baleno Di Giove Esso L'eroe Di bue selvaggio Sulla dura pelle Dormia disteso Ma purpurio E ricco Sotto il caporegale Era un tappeto Giuntogli sopra Il cavalier Toccollo Con la punta Del pie Lo spinse E forte Garrendolo Destò Sorgi Ti dide Perché ne sfiori Tutta notte Il sonno Non odi Troiani Che in campo Stanno sovra Il colle Propinquo E che disgiunti Di poco spazio Dalle navi E i sono Disse E quei Si destò Balzando in piedi Veloce come lampo E a lui Rivolto Con questi accenti Rispondea Sei troppo Delle fatiche Tollerante Oveglio Neozioso Giammai A risvegliarne Di quest'ora I reduci In opia Forse Va di giovani A chei Pronti alla ronda Ma tu sei Veglio Infaticato E strano E Nestore Di nuovo Illustri amico Tu verace Parlasti E generoso Padre Io mi son De gregi figli E duce Di molti Prodi Che potrian Le veci Pur daraldo Ad empire Ma grande Or preme Necessità Gli achivi E morte E vita Stanno sul taglio Della spada Or vanne Tu che giovine Sei Vanne E il veloce Chiama mia Iace Di fileo La prole Se pietassenti Del mio tardo Piede Così parla Il vegliardo E diomede Sull'omero Si getta Una rossiccia Capace Pelle Di lion Cadette Fino al tallone Ed una picca In pugna Andò L'eroe Volò Dal sonno Entrambi Li destò Li condusse E tutti In gruppo S'avviar Delle guardie Alle caterve Ne delle guardie Abbandonato Al sonno O duce Alcuno Trovar Ma vigilanti Tutti Ed armati E in compagnia Seduti Come i fidi molossi Al pecorile Fan travagliosa Sentinella Odendo Callar dal monte Una feroce belva E stormir Le boscaglie Un gran tumulto S'alza sovressa Dilatrati E gridi E si rompe Ogni sonno Così questi Rotto il dolce Sopor Sulle palpebre Notte Vegliano Amara Ogni orde Il piano Alla parte Conversi Ove sudisse Nemico Calpestio Gioinne Il veglio E confortogli E disse Vigilate così Sempre O miei figli E non si lasci Nion dal sonno Allacciar Onde il troiano Di noi Non rida Così detto Il varco Passò del fosso E lo seguieno I regi A consiglio Chiamati Allor S'aggiunse Compagno Merione Ed in estorre L'inclito Figlio Convocati Anch'essi Alla consulta Valicato Il fosso Fermarsi In loco Dalla strage Intatto In quel loco Medesmo Ove sorgiunto Ettore Dalla notte Alla crudella Uccisione Degli Achei Fin Puse Qui vi a cominciare La somma A parlare Delle cose E in questi detti Nestore Aperse il parlamento Amici Avvi alcuna Tra voi Animardita E in se sicura Che furtiva Irvoglia Dei fier troiani Al campo Onde qualcuno Dei nemici Vaganti Alle trincere Far prigioniero O tanto Andar vicino Che alcun discorso Dei troiani Ascolti E ne scopra Il pensiero Se si allormente Qui rimanersi Ad assediare le navi O alla città Tornarsi O che domata San la chiva Possanza E forse tutte Potria raccorta I cose E ritornarne Salvo Ed illeso D'alta fama Al mondo Farebbe acquisto E notterria Bel d'uno Quanti son Delle navi Capitani Gli daranno Una negra pecorella Con l'agnello Alla poppa E guiderdone Alcun altro Non va Che questo Adegui Pur nei conviti E nei banchetti E i fia sempre Onorato Desiato E caro Disse E tutti Restar pensosi E muti Ruppe L'alto silenzio E il bellicoso Diomede E parlò Sagione l'ide Quell'audace Son io Me e la fidanza Me e l'ardir Persuade Al gran periglio Di insinuarmi Nel dardanio campo Ma se me Coverranne Altro guerriero Se cortà Crescerà Mie d'ardimento Se due Ne vanno Di conserva L'uno Fa l'altro Accorto Del miglior partito Ma Don solo Se ben Veggente Prode Tardo E il coraggio E debole Il consiglio Disse E molti Volean Di Diomede Ir compagni Il volea Namboglia Iaci Il volea Merion Più che altri Il figlio Di Nestore Il volea Chiedealo Anch'esso L'atride Menelao Chiedea Del pari Penetrarne I troiani Accampamenti Il forte Ulisse Però che Nel petto Sempre il cor Gli volgea Le ardite Imprese Masse Allor Le parole Il grande Atride Diletto Diomede A tuo talento Un compagno Ti sceglie A sì Granduopo Qual ti Sembra Il miglior Molti Ne vedi Presti A seguirti Ne Evere Un rispetto La tua Scelta Governi Onde Non sia Che lasciato Il miglior Pigli Peggiore Altri Il re Più Grande Così Parlava Del fratello Amato Paventando Il periglio E fea Risposta Diomede Così Se D'un compagno Mi comandate A senno Mio Leletta Come Scordarmi Del divino Ulisse Di cui Provato È Il cor L'alma Costante Nelle Fatiche E che Di Palla È Amore Se I Mecone Verrà Di mezzo Ancora Le fiamme Uscirem Cotanto È Saggio Non Mi Lodarne Mi Biasmarti Dide Soverchiamente Gli Dispose Ulisse Che Tu Parli Nel Mezzo Ai Consci Argivi Partiamo La Notte Se Ne va Veloce Delle Stelle Languir L'alban Avvisa Né Dell'ombre Rimanche Il Terzo Appena Darmi Orrende Ciò Detto Si Vestiro A Diomede Che Il Suo Brando Avea Obliato Alle Navi Altro Ne Diede Di Doppio Taglio Ed Il Suo Proprio Scudo Il Forte Trasimede Indi Alla Fronte Una Celata Gli Adattò Di Cuoio Taurin Compatta Senza Cono E Cresta Che Barbuta Sinoma E Copre Il Capo Dei Giovinitti Merione A gara D'una Spada D'un Arco E D'un Turcasso Ad Ulisse Feduno E Grosso Feltro Il Cocuzzolo Guarnia L'avea Furati Nelle Una Un Giorno Autolico E D'amintore D'ormeno Della Casa Rompendo I Saldi Muri Quindi Il Ladro In Scande Adiello Al Citerio Anfidamante Anfidamante Ammò L'ospital Donamento E Questi Poscia Il Figlio Merion Che Sulla Fronte Al Fin Lo Pose Della Stuta Ulisse Tracchiusi Nelle Orrende Arme Gli Eroi Partir Lasciando In Quelle Recesso I Duci E D'amandestra Intanto Sulla Via Spedi Loro Minerva Un Airone Neggia Questi Il Vedean Che Agli Occhi Il Vieta La Ceca Notte Ma Nudian Lo Strido Di Quell' Augurio L'Itacense Allegro A Minerva Drizzò Questa Preghiera Odimi O Figlia Dell'Egio Cogiove Che L'Opre Mia Del Tuo Nome Proteggi Nete Veruno Nei Passi Occulto Or Tu Benigna Più Che Prima Odea Dell'amor Tuo Ma Fida E Ne Concedi Glorioso Ritorno Ed Un Forte Fatto Tale Che Renda Dolorosi Teocri Pregò Secondo Diomede E Disse Di Giove Invittarmi Potente Figlia Odia Adesso Me Por Fausta Mi Segui Siccome Nellor Che Seguitasti A Tebe Il Mio Divino Genitor Tideo Deloricati Achivi Ambasciatore Attendati Da Sopo Alla Riviera Di Placido Messaggio Egli A Tebani Fu Portator Fierifatti Ehi Fece Nel Suo Ritorno Col Favor Tuo Solo Che Nome Amico Gli Venivi Al Fianco E Tu Propizia A me Pur Vieni Odea E Salvami Sullara Una Giovenca Ti Ferirò D'un Anno Ampia La Fronte Ancor Nondoma Ancor Del Gioco Intatta Questa Varotti E Avrà Dorato Il Corno Così Pregaro Egli Esaudì Alla Diva Implorata Di Giove La Possente Figlia Minerva Proseguir La Via Qua I Due Lioni Per Il Suo Consiglio Chi Di Voi Mi Promette Un'alta Impresa Per Grande Premio Che Il Farà Contento Darò Gli Un Cocchio E Di Cervice Al Terra Due Corsieri Il Miglior Dell'oste Achea Taccio La Fama Che N'avrà Del Mundo Questo Dono Otterrà Chiunque Ardisca A Pressarsi Alle Navi E Cauto Esplori Se Sian Qual Pria Guardate Oppur Sedomo Da Nostre Forze L'Inimico Orsegga Consulta Di Fuga E Le Notturne Veglie Trascuri Affaticato E Stanco Disse E Il Silenzio Li Fe Tutti Muti Era Un Certo Dolone In Fra I Troiani Uom Che Di Bronzo E Doro Era Possente Figlio De Umede Banditor Famoso Deforme Il Volto Ma Veloce Il Piede E Fra Cinque Sirocchie Unico Vi E Tutto Scoprir Lo Scettro Mi Solleva E Giura Che Leneo Cocchio E Corridori Stessi Del Gran Pelide Mi Darai Ne Vano Esploratore Io Ti Sarò Ne Vota Fia La Tua Speme Nella Che Ho Staccato Penetrerò Mi Spingerò Fin Dentro La Gamennonia Nave Ove A Consulta Forse I Duci Si Stan Di Pugna O Di Fuga Si Non Verrà Dei Troiani E Che Tu Solo Glorioso N' Andrai Fu Questo Il Giuro Ma Sperso All'aura E Da Quel Giorno Intanto Incitato Dolone In Sulle Spalle Tosto L'arco Gittossi E La Persona Della Pelle Vestì Di Bigiolupo Poi Chiuse Il Brutto Capo Entrò Nel Metto Che Dispida Faina Era Mumito Impugnò Un Dardo Acuto E Dalle Navi Per Non Più Ritornarne A Portatore Di Novelle Ad Torre In Camminossi Lasciata Dei Cavalli E Dei Pedoni La Compagnia Dolone Spedito Esnello Battea La Strada Se N'accorse Ulisse Alla Pesta Dei Piedi E A Diomede Sommesso Favellò Sento Qualcuno Venire Dal Campo Ne Soddir Se Spia Di Nostre Navi O Calza E Verso Il Lido Serra La Sì Che Alla Città Non Fugga Uscir Di Via Ciò Detto E Sappiataro Tra I Morti Corpi Ed Egli Incauto E Celere Oltrepassò Allontanato Appena Quanto È Un Solco Di Mule Che De Vuoi Draggono Meglio Il Di Arlesti L'uno Alla Fuga Il Pie Gli Altri Alla Caccia Qua I Due Da Gozzodente Sperti Bracchio Lepre O Capriol Pel Bosco Incalzano Senza Dar Posa Ed E Dei Precorre E Vela Tali Ulisse Il Tidide All'Infelice Si Stringono Inseguendo E Precidendo Sempre Ogni Scampo E Già Nel Suo Fuggire Verso Le Navi Sul Momento Egli Era Di Mischiarsi Alle Guardie Allor Che Lena Crebbe Minerva E Forza A Diomede Onde Nihun Degli Achei Vanto Si Desse Di Ferirlo Primiero Egli Secondo Alza L'asta L'eroe Ferma Gridando Occhio Di Lancia Ti Raggiungo E Uccido Vibra Il Telo In Ciò Dir Ma Vibra In Fallo A Bello Studio Gli L'aggiungono Nelanti Due Guardieri L'afferrano Alle Mani Ed E Piangendo Grida Salvate Questa Vita Ed io Riscatterolla Ho Gran Ricchezza In Casa D'oro Di Rame E Lavorato Ferro Di Questi Il Padre Mio Se Nelle Navi Vivo Mi Sappia Degli Achei Faravi Per La Mia Libertà Dono Infinito Via Facor Risponde Allo Scaltro Ulisse Ne Veruno Di Mentre Ogni Altro Mortal Nel Sonno Apposa A Spogliar Forse Estinti Corpi O Forse Ettore Ti Manda Di Spiar Dei Greci Navili I Pensieri E I Portamenti O Tuo Genio Ti Mena E Tuo Diletto E A Lui Tremante Di Terror Dolone Misero Mi Travolse Ettore Il Senno E In Gran Disastro Mi Cacciò Giurando Che Indon M'avrebbe Del Famoso Achille Dato Il Cocchio E I Destrieri A Questo Patto Chiodinotte Traessi All'Inimico Ad Esplorarse Come Pria Guardatesi In Le Navi O Se Voi Dal Nostro Ferro Domi Teniate Del Fuggir Consiglio Schivi Di Veglie Di Fatica Oppressi Sorrise Ulisse E Replicò Grandono Certo Ambive Il Tuo Cor Del Grande Achille E Destrier Ma Domarli E Cavalcarli Un Mortale Non Può Tranne Il Pelide Cui Fu Madre Una Dea Ma Questo Ancora Contami E Non Mentire Ove Lasciasti Qua Venendoti E Torre Ove Si Stanno I Suoi Guerrieri Arnesi Ove I Cavalli Qua I Son De Teocri Le Vigili E I Sonni Qua I Le Consulte Bloccheranno Le Navi O In Il Lio Torneran Vinto Il Nemico Gli Rispose Dolon Nulla Del Vero Ti Tacerò Coi Suoi Piussaggi E Torre In Parte Da Rumor Scevra E Sicura Siede A Consiglio Al Monumento Dilo Ma Le Ma Dormonessi Coi Troian Confusi Ripiglia Ulisse O Segregati Parla Che Io Vo Saperlo E A Lui De Omede Il Figlio Ciopure Ti Sporrò Schietto E Sincero Quei Della Caria Ed I Peoni Arcieri I Le Legi I Cauconi E Di Pelasghi Tutto Il Piano Occuparchi Al Mare In China Ma Il Pian Di Timbra I Lici E I Misi Alteri E I Frigi Cavalieri E Con Gli Equestri L'ordrappelli I Meoni Ma Dimande Tante Perché Se Penetrarvi Giovane Il Nostro Campo Ecco Il Quartier Dei Traci Alleati Novelli Che Divisi Stanzi Ed Estremi Anduce Reso Il Figlio De Ioneo E Lui Vidio Destrieri Di Gran Corpo Ammirandi E Di Bellezza Una Neve In Candor Nel Corso Un Vento Monta Un Cocchio Costui Tutto Commesso D'oro Ed Argento E Smisurata Ed Oro Maraviglia Vedersi E L'armatura Di Mortale Non Giama Di Celeste Petto Sol Degna Che Più Dir Traetemi Prigioniero Alle Navi O In Saldinò Di Qui Lasciatemi Avvinto Infin Che Pure Vi Ditorniate Sia Vi Chiaro A Prova Se Fu Verace Il Labbro Menzognero Lo Guatò Bieco Di Omede Disse Da Che Ti Spinse In Poter Nostro Il Fato Dolon Di Scampo Non Aver Losinga Ben Che Tu N'abbia Rivelato Il Vero Se Per Riscatto Per Pietà Di Sciolto Ti Mandiam Tu Per Certo Ancor Di Nuova Alle Navi Verresti Esploratore O In Nimico Palese In Campo Ma Calò Di Forza Quegli Il Brando Sul Collo E Ne Recise Ambe Le Corde La Parlante Testa Rotolò Nella Polve Allor Dal Capo Gli Tolsero L'elmetto E L'arco E L'asta E La Lupina Pelle In Man Solleva Le Tolte Spoglie Ulisse E A Te Minerva Predatrice Sacrandole Si Prega Godi Di Queste Odea Che Te Primiera Dei Celesti In Olimpo Invocheremo Ma Di Nuovo Propizia Ai Padiglioni Ortu Dei Traci Cavaliere Ne Guida Disse E Le Spoglie Sulla Cima Impose Ed Un Tamarisco E Canne E Ramoscelli Sterpando Intorno E Di L'or Fatto Un Fascio Segnallo Mette Che Per L'ombra Incerta Nel Loro Ritornarlo Sguardo Avvisi Quindi Inoltrar Pestando Sangue D'Armi E Fortosto Dei Traci Allo Squadrone Dormiano Infranti Di Fatica Estesi In Tre File Con L'Armi Al Suo Al Giacenti Accanto Ciascheduno Ognun Dei Duci Tienzi D'appresso Due Destrier Da Giogo Dorme Reso Nel Mezzo E A Lui Vicino Stanzi Cavalli Con Le Briglie Avvinti All'estremo Del Cocchio Avvisto Il Primo Si Fu Direso Ulisse E A Diomede La Ditò Diomede Ecco Il Guerriero Ecco I Destrier Che Dianzina Visava Quel Dolon Che Uccidemmo Or Tu Formitti L'usata Gagliardia Che Qui Passarla Neglittoso Ed Armato Onta Sarebbe Sciogli Tu Quei Cavalli O A Morte Mena Costor Che Dei Cavalli Alla Mia Cora Disse Espirò Minerva Diomede Robustezza Divina A Dritta A Manca Fora Taglia Ed Uccide E Degli Uccisi Il Gemito La Muta Aria Feria Corre Sangue Il Terren Come Lione Sopravvenendo Al Non Guardato Greggio Scagliarsi E A Capre Agnelle Empio Diserta Tal Nel Mezzo Dei Traci E Diomede Già Dodici Navea Trafitti E Quanti Con La Spada Ne Miete Il Valoroso Tantina Ferra Dopo Lui D'un Piede Lo Scaltro Ulisse Fuor Di Via Li Tira Nettando Il Pass Ai Bei Destrieri Ondegli Alla Strage Non Usi In Cor Non Tremino Le Morte Salme Calpestando Intanto Piomba Sorreso Il Fierti Dide E Priva Lui Tredicesimo Della Dolce Vita Sospirante Lo Colse Ed Affannoso Perché Per Opra Di Minerva Apparso Appunto In Quella Gli Pendea Sul Capo Tremenda Vision Denide Il Figlio Sciolse Ulisse I Destrieri E Con Le Briglie Accoppiati Di Mezzo A Quella Torna Via Limina E Con L'Arco Li Per Quote Che Torna Al Cocchio Non Pensò La Sferza Ed Un Fischio Facenna Di Omede A Questi In Mente Discorrea Più Arditi Fatti E Dubbiava Se Dar Mano Al Cocchio Darmi In Gombro Si Debba E Peltimone Trarlo O Se Imposto Alle Gagliar De Spalle Via Se Il Porti Di Peso O Se Prosegua Ad Altri Più Traci A Consumare Le Vite In Questo Dubbio Gli Si Fece Appresso Minerva E Disse Al Partir Pensa O Figlio Dell' Invitto Tideo Riedi Alle Navi Se Tornarvi Non Vuoi Cacciato In Fuga E Che Svegli Troiani Un Dio Nemico Udì L'eroe La Diva E Ratto Ascese Sull'uno Dei Corsier Sull'altro Ulisse Che Via Collarco Li Tempesta E Quelli Alle Navi Volavano Veloci Il Signor Del Sonante Arco D'Argento Stava Siapollo Alla Vedetta E Vista Seguir Minerva Del Altidide E Passi Adirato Alla Dea Mischiossi In Mezzo Alle Turbe Troiane E I Poconte Svegliò Dei Traci Consigliero E Prode Con Sobrino Direso Ed E Balzando Dal Sonno E Dei Cavalli Abbandonato Il Quartiero Mirando E Palpitanti Nella Morte I Compagni E L'ordo Tutto Di Sangue Il Loco Urlò Di Doglia E Forte Chiamò Per Nome Il Suo Diletto Amico E Un Trambusto Le Vossie E Un Alto Grido Degli Accorrenti Troi Che L'arduo Fatto Dei Due Fuggenti Contemplar Stupiti Giungean Questi Frattanto Vedetorre Avean L'incauto Esploratore Ucciso Qui Ferma Olisse Di Corsieri Il Volo Balza Il Tidide A Terra E Nelle Mani Dell'Itaco Guerriere Le Sanguinose Spoglie Deposte Rapido Rimonta E Flagella I Corsier Che Verso Il Mare Divorano La Via Volenterosi Primo Dinne Il Romor Nestore E Disse O Amici O Degli Achei Principi Aduci Non So Se Falso Il Cor Mi Parli Ovvero Pur Dirò Mi Ferisce Un Campestio Di Correnti Cavalli Ah Fosse Olisse Ah Fosse Di Omede Che Veloci Gli Parole Che I Campioni Arrivare Balzaro A Terra E Con Voci Di Plauso E Con Allegro Toccar Di Mani Gli Accoglie Agli Amici Nestore Il Primo Interrogolli O Sommo Degli Achivi Splendore Inclito Ulisse Che Destrieri Son Questi O Verapiti Nel Campo Forse Dei Troiani Oddielli Fattosi A Voi D' Incontro Un Qualche Dio Sono Ai Raggi Del Sol Pari In Candore Mirabilmente Ed Io Che Sempre Ai Troiani In Mezzo M'avvolgo E Ben Che Veglio Guerrier Restarmi Negittoso A Borro Io Ne Questi Ne Pari Altri Corsieri Un Qua Vidi Ne Seppi Onde Per Via Qualcun Mi Penso Degli Dei Vapparve E Ven Fedono Perché Voi Cari Siete Al Gran Giove Adonator Di Nembi E Alla Figlia Di Giove Alma Minerva Nestore Gloria Degli Achei Rispose L'accorta Ulisse Agevolmente Un Dio Potria Darli Volendo Anco Migliori Che Gli Dei Ponno Più D'assai Ma Questi Di Che Chiedi Son Traci E Qua Di Poco Giunti All'or Re E a Dodici Dei Primi Suoi Compagni Di A Morte Di Omede E Tredicesimo Un Altro N'Uccidemmo Dai Teocriduci Esplorator Spedito Del Nostro Campo Così Detto Spinse Giubilando Oltre Il Fosso I Corridori E Festeggianti Lo Seguir Gli Achivi Giunto Al Suoreggio Padiglion Legoli Con Saldabriglia Alle Medesme Greppie Ove Dolci Pasce In Biade I Corsieri Di Omedei Pulisse All'alta Poppa Le Spoglie Di Dolon Sospende E Appalla Prepararsi Comanda Un Sacrificio Tersero Quindi Entrambi Alla Marina L'abbondante Sudor Gambe Lavando E Collo E Fianchi Riforbito Il Corpo E Ricreato Il Cor Si Riporgaro Nei Niti Di Lavacri Indi Odorose Di Pingo Oliva Si Sedeano A Mensa Pieni I Nappi Votando E A Minerva Libando Di Lieo L'almo Licore Libro Undecimo Dal Croceoletto Di Titone L'Aurora Sorgea La Terra Illuminando E Il Cero E Verle Naviachè E Giove Spedia La Discordia Feral Scotea Di Guerra L'orrida Insegna Nella Man La Dira E Tal D'Ulisse S'arrestò Sull'alta Capitana Che Postera Nel Mezzo Donde Intorno Mandar Potea La Voce Fin Da Iace D'Achille Lati Estremi Avean Le Prore Qui Fermad Un Acoto Orrendo Grido Empilla Chive Orecchie E Tal Nei Petti Un Vigor Suscitò Tale Un Desio Di Pugnar Da Zuffarsi E Di Ferire Che Sonava Nel Cor Dolce La Guerra Più Che Il Ritorno Al Di Calzari Le Gambe Ornati E Stretti D'Argente E Fibbie Una Lorica Al Petto Quindi Si Pon Che Cinira Gli Avea Un Dì Mandate In Ospital Presente Però Che Quando Strepitosa In Cipro Corse La Fama Che La Chiva Armata Verso Troia Spiegar Dove A Le Vele Gratificar Di Quello Sbergo E Vole L'amico Agamennon Di Bruno Acciaro Dieci Strisce Il Cingean Dodici D'Oro Venti Di Stagno Lubrici Sul Collo Stendon Le Spire Tre Cerule E Draghi Similianti Alle Pinte Iri Che Giove Suol Nelle Nubi Colorar Portento Ai Parlanti Mortali Indì La Spada Agli Omeri Sospende Rilocente D'Aurate Bolle E La Vestia D'Argento Larga Vagina Col Pendaglio D'Oro Poi Lo Scudo Imbracciò Che Vario E Bello E Di Facil Maneggio Tutto Copre Il Combattente A Dieci Fasce Intorno Di Bronzo E Venti Di Forbito Stagno Candidissimi Colmi E Un Altro In Mezzo Di Bruno Acciar Su Questo Era Scolpita Terribile Gli Sguardi La Gorgone Col Quindi Al Capo Di L'Elmo Adorno Tutto Di Lucenti Chiavelli Irto Di Quattro Coni E De Quine Setole Con Una Superba Cresta Che Di Sopra Ondeggia Terribilmente Al Fin Due Lanci Impugna Massicce Acute Le Cui Ferre E Punte Mette Ambaleni Di Lontano Intanto Giuno E Palla Onorando Il Grande Atride Dier Di Sua Mossa Con Fragore Destri Schiere Procedono Al Nemico Ancora Non Vedi Spuntare L'Aurora Ed Ogni Parte Immenso Romor Giassenti Come Tutto Giunse L'Esercito Alla Fossa Immantinente For Cavalli E Pedoni In Ordinanza Questi Primieri E Quei Secondi Intanto Giove Dall'alto Romoreggia E Piove Di Sangue Una Rugiada Annunziatrice Delle Molte Che All'orco In Quel Conflitto Loro S'affaccendano I Duci Il Grande Torre Danchise Il Figlio Che Venia Qual Nume Dei Troiani Onorato Il Giusto E Pio Polidamante I Tre Antenore I Figli Polibo Io Dico Ed Il Preclaro A Genore Ed Acamante Giovinetta Cui Di Celeste Beltà Floria La Guancia Maestoso Fra Tutti Ettore Si Volve Collegual D' Ogni Parte Ampio Pavese E Qual Di Sirio La Fonesta Stella Or Senza Velfi Ammeggia Ed Or Rientra Nel Buio Delle Nubi A Tal Sembianza Or Nelle Prime File Or Nelle Estreme Ettore Comparia Dando Per Tutto Provvidenza E Comandi E Tutta Darme Rilucea La Persona E Folgorava Come Il Baleno Dell'Egio Cogiove Qual Di Ricco Padron Nel Campo Vanno I Mietitori Con Opposte Fronti Falciando L'Orzo Od Il Frumento In Lunga Serie Recise Cadono Le Bionde Figlie Dei Solchi E In Un Momento Ingombra Di Manipoli Tutta È La Campagna Così Teucri Ed Achei Gli Un Sugli Altri Ruendo Si Mietono Col Ferro In Mutua Strage In Memore Ciascuno Di Vilfuga E Guerrier Contra Guerriero Pugnan Tutti Del Pari E Si Van Contra Con L'Impeto Dei Lupi A Riguardarli Sta La Discordia E Della Strage Esulta A cui Sola Dei Numi Era Presente Sede Anzi Gli Altri Tacitor In Cielo In Sua Magion Ciascuno Edificata Sugli Ardui Giochi Del Sereno Olimpo Ivi Ognuno In Suo Cor Fremia Disdegno Contro L'alto Dei Nembi Addensatore Che Dar Vittoria Ai Troi Voleva Ma Nullo Pensier Si Prende Di Quell'ira Il Padre Che In Sua Gloria Esultante Tutto Solo In Disparte Sedea Troia Mirando E Le Achea E Navi E Il Folgorar Dell'armi E Il Ferire E Il Morir Dei Combattenti Finché Il Mattin Processe E Crebbe Il Sacro Raggio Del Giorno D'ambe Parti E Guali Si Mantenne La Strage Ma Nell'ora Che In Montana Foresta Il Legnaiuolo Polmano Al Parco Desinar Sentendo Dall'assiduo Tagliar Cerri Ed Abeti Stanche Le Bracce E Fastidito Il Core E Dolce Per La Mente Per Le Membra Serpe Del Cibo Il Natural Desio Prevalse La Virtù Dei Forti Argivi Che Animando L'Orfile E Compagnie Sbaragliar Le Nemiche Agamennone Saltò Primere Nel Mezzo E Bianorre Pastor Di Genti Uccise Indio Ileo Suo Compagno Ed Auriga Era Dal Carro Costui Sceso D'un Salto E Gli Venia Direttamente Contro A Mezza Fronte Con La Cota Asta Lo Colpì La Tride Non Resse Al Colpo La Celata Il Ferro Penetrò L'Elmo E L'Osso E Tutto Internamente Di Sangue Gli Allagò Il Cerebro Così L'audace Assalitor Fu D'uomo Capì Dambo Le Spoglie Agamennone E Nudi Il Petto Li Lasciò Supini Andò Poscia Diretto Ad Assalire Due Di Primo Figliuoli Iso Ed Antifo L'un Frutto Di Meneo L'altro D'amore Veniano Entrambi Sul Medesimo Cocchio I Fratelli Reggeva Iso I Destrieri Antifo Combattea Sul Balzo D'ida Aveali Un Giorno Sopraggiunti Achille Mentre Pascean Le Greggie E Di Pieghevoli Vermene Avvinti E Poi Disciolti A Prezzo Ed Orla Tride Agamennone Collasta Spalanca D'iso Tra Le Mamme Il Petto Fiede Di Brando Antifo Nella Tempia E Lo Spiomba Dal Cocchio Immantinente Delle Bellarmi Li Dispoglia Entrambi Che Ben Li Conoscea Dal Dì Che Achille Dai Boschi D'ida Prigionier Li Trasse Seco Alle Navi Ed E Enotone I Volti Come Quando Un Lion Nel Covo Entrato Da Gil Cerva Ne Sbrana Gevolmente I Pargoli Portati E Li Maciulla Coi Forti Denti Mormorando E Sperde L'anime Tenerelle La Vicina Misera Madre Non Che Dar Soccorso Con Presa Di Terror Fugge Veloce Per Le Dense Boscaglie E Trafelando Suda Al Pensier Della Possente Belva Così Nullo Dei Troi Potè O Da Morte Salvar Quei Due Ma Tutti Anzi Le Spalle Conversero Agli Achivi Assalse I Dopo I Poloco E Pisandro Ambo Figliuoli Del Bellicoso Antimaco Di Quello Che Da Pari De Compro Per Molt'oro E Ricchi Doni Delene Impedia Il Rimando Al Marito I Figli Adunque Di Costui Volse Al Barco Agamennone Sovra Un Medesimo Carro Ambo Volanti E Turbati E Smarriti E Pel Campo Sfrenaron Si I Destrieri E Dalla Mano Le Scorrevoli Briglie Arancadute Come Lion Fu Loro Addosso E Quelli Si Inginocchiar Dal Carro Supplicando Lasciane Vivi Atride E Di Riscatto Gran Pezzo Notterrai Molta Risplende Nella Magion D'Antimaco Ricchezza D'oro Di Bronzo E Lavorato Ferro Di Questo Il Padre Ti Darà Gran Pondo Per La Nostra Riscossa Ove Gli Intenda Vivi Suoi Figli Nelle Navi A Che Così Piangendo Supplicar Con Dolci Modi Ma Dolce Non Rispose Atride Voi D'Antimaco Figli Di Colui Che Nel Troiano Parlamento Osava D'Ulisse E Menelao Venuti A Troia Ambasciatori Consigliar La Morte Pagherete Voi Dunque Ora Del Padre L'indegna Offesa Si Dicendo Immerge L'asta In Petto A Pisandro E Giù Dal Carro Supin Lo Stende Sul Terreno Ci Ho Visto Valza Ippoloco Al Suolo E Lui Secondo Spaccia La Tride Collacciargli Potambe Le Mani E Poi La Testa E Lungi Come Paleo La Scaglia Arrotolarsi Fra La Turba Lasciati Ivi Costuro Fulminando Si Spinge Nel Più Caldo Tumulto Della Pugna E L'accompagna Molta Mano Da Che I Fan Strage I Fanti Dei Fanti Fuggitivi I Gli Altri Accende Come Quando S'appiglia A denso Bosco Incendio Struggitor Cui Gruppo A gira Di Fiero Vento Ed Ogni Parte Il Gitta Cadono I Rami Dall'invitta Fiamma Atterrati E Combusti A Questo Modo Sotto La Tride Agamennon Le Teste Cadean Dei Teocri Fuggitivi E Molti Colle Chiome Sul Collo Fluttuanti Destrier Traean Pel Campo I Voti Carri Sgominando Le File Ed Il Governo Desiderando Dei Lor Primi Aurighi Ma Quei Giocean Già Spenti Agli Avvoltoi In Gradita Vista Alle Consorti Orrenda Fuori Intanto Dell'Armi E Della Polve Delle Stragi Del Sangue E Del Tumulto Condusse Giove E Thor Ma Gli Inseguiti Teocri Dritto Al Sepolcro Del Vetusto Dardanidilo Verso Il Caprifico La Piena Fuga Di Rigean Bramosi Di Ripararsi Alla Cittade E Sempre Gli In Calza Atride E Orrendo Grida E L'orda Di Polveroso Sangue Il Braccio Invitto Giunti Al Fine Alle Scee Qui Vi Sostarsi Vicino Al Faggio Ed Aspettar L'arrivo Dei Compagni Pel Campo Ancor Fuggenti E Similianti Attorno Ad Atterrite E Tale Gli Inseguì Alla Tride Sempre Il Postremo Atterrando E Quei Sempre Spaventati Fuggendo E Giù Dal Cocchio Altri Cade A Boccone Altri Supino Sotto I Colpi Del Re Che Innanzi A Tutti Oltremodo Con L'asta Infuriava E Già In Cospetto Gli Venian Dell'alto Ilio Le Mura E Vi Giunge A Quando Ecco Degli Uomini Il Vanne Vola Le Disse Iri Veloce E Ha Detto Reporta Queste Parole Infin Che I Vegga Tra I Primi Combattenti Agamennone Romper Le File Furibundo E I Cauto Stiasi Indisparte Ed Animarsi A Pago Gli Altri A Far Testa E Oprar Le Mani Appena Oddi Lancia Percosso Di Saetta Alla Tride Il Cocchio Monterà Si Spinga Eratto Nella Mischia Io Porgerogli Alla Strage La Forza In Fin Che Giunga Vincitore Alle Navi E Al Dì Caduto Della Notte Succede Il Sacro Orrore Disse E Veloce La Veloce Diva Del Gioco Ideo Discende Al Campo E Trova Stante In Pie Sul Suo Carro Il Bellicoso Priamide E Appressata O Tu Gli Disse Che Il Consiglio D'un Dio Porti Nel Core Ettore Le Parole Odi Che Giove Permetti Manda In Fin Che Agamennone Vedrai Tra I Primi Infuriar Rompendo Dei Guerrieri Le File Il Pierri Tira Tu Dal Conflitto E Fa Che Col Nemico Pugni Il Resto Dei Tuoi Ma Quando E Dasta Oddi Strale Ferito Da Ravolta Sopra Il Suo Cocchio All' Orta Avanza Avrai Tal Da Giove Un Vigor Canco Alle Navi La Strage Spingerai Finché La Sacra Ombra Si Stenda Sulla Morta Luce Disse E Sparve L'eroe Balza Dal Cocchio Risonante Nell'armi E Nella Mano Palleggiando La Lancia Il Campo Scorre Raccende La Pugna All'or Destossi Grande Conflitto Rivoltare I Teucri Agli Achivi La Faccia Innanzi A Tutti Di Pugnar Bramuso Muse Dell'Altolimpo Abitatrici Or Voi Ne Dite Chi Primier Si Spinse O Troiano Guerriero Od Alleato Contro Il Supremo Atride I Fidamante D'antenore Figliuolo Un Giovinetto D'altere Forme Di Gran Cor Nudrito Nell'opima Di Greggi Odrisi A Terra L'educò Bambinetto In Propria Casa Della Bella Teano Il Genitore Cisseo Lavo Materno E Matorati Di Gloriosa Pubertà Te I Giorni Sposo Alla Figlia Ildie L'accolta Appena Di Menna Rosa Al Talamo Strappollo Da Dodici Navigli Accompagnato Della Venuta Degli Achei La Fama Quindi Lasciate Alla Percopia Riva Le L'asta Sospingea Ma Non Valse A Forarne Il Ben Tessuto Cinto E Spuntossi Nell'Argente Alama La Cota Punta Come Piombo Fosse A Due Mani L'afferra All'orla Tride Con Ira Di Lione A Sella Tira Gliela Svelle Dal Pugno E Tratto Il Brando Lo Percuote Alla Nuca E Lo Distende Si Cadde E Chiuse In Ferreo Sonno I Lumi Miserando Garzon Venne A Difesa Del Patrio Suolo E Vi Trovò La Morte Né Gli Compose I Rai La Giovinetta Consorte Né Di Lei Frutto Lasciava Che Li Ravivasse E Si L'avea Con Molti Duni Acquistata Perocchè Da Prima Di Cento Buo I Dottolla E Mille Inoltre Madri Promise Di La Nute Torne Che Numerose Gli Pasceva Il Prato Spoglia Atride L'Ucciso E Le Bellarmi Ne Porta Avante Fra Le Turbe Achee Come Vide Coon Morto Il Fratello D'Antenor Era Questi Il Maggior Figlio E Guerriero Di Grido Una Gran Nube Di Dolor Gli Ingombrò La Mente Gli Occhi Ponzi Inagguato Con Un Dardo Inmano Alla Redicosta E Vibra Anzi Più Fiero Con La Salda Dagli Euri Asta Nudrita Ventossi A Coon Che Frettoloso Dell'amato Fratello I Fidamante D'Un Pietra E Alla Salma Alto Chiedendo Dei Più Forti L'Aita Lo Raggiunge In Quell' Lato La Tride E Sotto Il Colmo Dello Scudo Gli Caccia Impetuoso La Con Enormi Ciotti La Pugna Seguitò Ma Come Stagnossi Il Sangue E Saggelò La Piaga Da Cerbe D'Oglie Settar Sentissi Qual Trafigge La Donna Al Partorire La Cotastrale Del Dolor Vibrato Dalle Figlie Digiuno Alme E Littie Da Mare Fitte A Portatrici E Tali Eran Le Punte Che Ferian La Tride Salì Dunque Sul Carro E Dall'Auriga Comandò Di Dar Volta Alla Marina E Crucioso Elevando Alto La Voce Frenci Amici Gridava E Voi Valenti Capitani Dei Greci Allontanate Dalle Navi Il Conflitto Or Che Di Giove Non Consente Il Voler Chio Qui Compisca Combattendo Coi Teucri Il Giorno Intero Disse E L'Auriga Flagellò I Destrieri Verso Le Navi E Quei Volar Spargendo Le Belle Chiome All'Aura E Il Petto Aspersi D'Alta Spuma E Di Polve In Un Baleno Fuor Del Campo E Bertratto Il Referito Come Dall'Armi Ritirarsi Il Vide Vi è Un Alto Grido E Torre Rincorando Troiani E Lici E Dardani Tonava Uomini Siate Amici E Richiamate L'Antica Gagliardia Lasciato A Il Campo Quel Fortissimo Duce A Me Promette L'Olimpio Giove La Vittoria Or Via Gli Animosi Cornipedi Spingete Direttamente Addosso Ai Forti Achivi E Acquisto Fate D'Immortal Corona Disse E In Tutti Destò La Forza E Il Core Come Buon Cacciatore Contra Un Lione O Silvestre Cignale Il Morso A Izza Dei Fier Molossi Così L'ira Instiga Dei Magnani Mitroi Contro Gli Achivi Il Priamide Marte Ed E Tra I Primi Intrepido Si Volve E Nel Piuffolto Della Mischia Con L'impeto Si Spinge Dissonante Procella Che Dall'alto Piombe Solleva Il Ferroginio Flutto Allor Chi Pria Chi Poi Fu Messo A Morte Dal Priamide Eroe Quando Lui Giove Fu Di Gloria Cortese A Seuda Prima Autono Opite Ed Dolo Pediclito O Feltio Ed Agelao Esimno Ed Oro E Il Bellicoso Ippono For Questi Dana I Ducci Che Il Troiano Uccise Dopo L'or Multa Plebe Come Quando Diponente Il Soffiar L'umide Foglie Di Noto Agira E Con Rapido Vortice Le Sbatte Irato Il Mar Gonfiati E Creb Rivolve I Flutti E Dal Turbo In Larghi Sprazi Sollevata Diffondesi La Spuma Ta Letto Recader Confuse E Spesse Falle Teste Plebe Disfatta Intera L'or Saria Seguita E Con La Strage Dei Fuggitivi Ne Lottavi Il Danno Se Con Questo Parlar L'accorto Ulisse Non Destava Il Io Certo Rimarrò Pugnerò Ma Vanno Il Nostro Sforzo Sarà Che La Vittoria A Teo Cridar Vuole Non A Noi Giove Nemico Disse E Con L'asta Alla Sinistra Poppa Timbreo Percosse E Il Riversò Dal Carro Uccise Ulisse Molion Guerriero D'apparenza Divina E Valoroso Del Re Timbreo Scudiero E Spenti Questi Si Cacciar Nella Turba Aniteocri Sicché Fuggenti Dal Lettore O Ferro Preser Conforto E Respirar Gli Achivi Combattean Fra Le Turbe Alti Sul Carro Fortissimi Campioni Due Figlioli Di Mero Pepercosio Il Genitore Celebrato Indovino Avea Dell'armi Il Fonesto Mestier Loro Interdetto Non L'obbediro I Figli E La Possanza Seguir Del Fatto Che Traeali A Morte Con L'asta Mentre Per mano Cade Andulisse I Podamo E I Piroco Contemplava Dall'ida I Combattenti Di Saturno Il Gran Figlio E Nel Suo Senno Equilibrava Tuttavia La Pugna E L'orror Della Strage Inforiava Pedon Tra i primi Battaglianti Il Figlio Di Peone A Gastrofo E Non Avea L'incauto Ero Ed Appressi Su I Corsieri Onde All'uopo Salvarsi Che Indisparte Lo Scudier Li Tenea Mirollo Erratto L'assalse Di Omede E All'anguinaglia Lo Ferì Di Tal Colpo Che L'uccise Caderlo Vide Torre E Tra le File Si Spinse Alto Gridando E Lo Seguiano Le Troiane Falangi Al Suo Venire Torbossi Il Forte Di Omede E Volto Adulisse Dicea Ci Piomba Addosso Del Furibondo E Fulminò L'asta Vibrata E Colse Al Sommo Del Cimier Ma Il Ferro Fu Respinto Dal Ferro E Non Offese La Bella Fronte Dell'eroe Che Il Lungo Triplice Il Metto L'impedì Fatato Dono Da Pollo Sbalordì Del Colpo Ettore E Lungi Riparò Tra I Suoi Qui Cadde Sui Ginocchi Puntellando Contro Il Suol La Gran Palma E Tenebroso Sulle Pupille Gli Si Stese Un Velo Ma Mentre Corre A Ricovrarti Di Ide La Fitta Nella Sabbia Asta Possente Si Riebbe Il Caduto E Sopra Il Carro Balzando Nella Turba Si Confuse Novellamente Ed Ischivò La Morte Però Che Il Figlio Di Tideo Con L'asta Un'altra Volta La Salia Gridando Cane Trojan Di Nuovo Tu La Scappi Dalla Parca Che Già T'ave Raggiunto E Febo Che Ti Salva A Cui Dell'armi Entrando Nel Fragor Ti Raccomandi Ma Se Verrai Per Anco Al Paragone Ti Spaccerò Si Oppure Qualche Dio Qualunque Intanto Mi Verrà Germito Sconterà La Tua Fuga E Si Dicendo L'Ucciso Figlio Di Peon Spogliava Ma Della Ben Chiomata Elena Il Drudo Alessandro Tenea Contro Il Tidì Dell'Ostrale In Cocca Standosi Nascoso Diretto Al Cippo Sepolcral Che Al Santo Dardanidilo Antico Padre Eresse Dei Teucri La Pietà Curvo L'eroe Di Dosso Al Morto Agastrofo Traea Il Variato Usbergo Ed Il Brocchiero Ed Il Pesante Il Metto Allor Che L'altro Lentò La Corda E Non In Van Veloce Il Quadrello Volò Nell'ima Parte Del Destro Pies Infisse E Trapassando Con Ficcossi Nel Suolo Uscì D'aguato Sghignazzando Il Fellone E Sei Ferito Glorioso Gridò Vessio T'ho Colto Pur Finalmente Ah T'avessio Trafitta Più Vital Fibra E Tolta L'alma Avrebbe Dall'affanno Dell'armi Respirato Il Popolo Troiano A Cui Spose Nulla Atterrito Di Omede Vieni In Aperta Tenzon Vieni E Vedrai A che L'arco Ti Giova E La Distrali Piena Faretra Mi Graffiasti Un Piede Sigran Vampomeni Io Dei Tuoi Colpi Prendi Il Timor Che Mi Darebbe Il Fuso Di Femminetta O Di Fanciullo Stecco Che Non Fa Piaga Degli Imbelli Il Dardo Ma Ben Altro È Il Ferir Di Questa Mano Ogni Puntura Del Mio Telo È Morte Del Mio Nemico E Pianto Dei Suoi Figli E Della Sposa Che Legote Oltraggia Mentre Di Sangue Il Suol Quegli Arrossando Imputridisce E Intorno Gli S'accoglie Più Che Di Donne D'avvoltoi Corona Così Parlava Ha Corso Intanto Ulisse Di Se Gli Fe A Riparo Ed È Seduto Dell'Amico Alle Spalle Il Dardo Acuto Sconficcossi Dal Piede Allor Gli Venne Per Tutto Il Corpo Un Dolor Grave Tanto Che Angosciato Nell'alma E Impaziente Montò Sul Cocchio E Dall'Auriga Impose Di Portarlo Volando Alle Sue Tende Solo Rimase Di Laerte Il Figlio Che La Paura Avea Tutti Sbandati Gli Argivi Ondegli Addolorato E Mesto Se Con Il Chiuso Del Gran Cor Dicea Misero Che Farò Male Se In Fuga Mi Volgo Per Timor Peggio Se Solo Qui Mi Coglie Il Nemico Ora Che Giove Gli Altri A Che Sgominò Ma Qua I Pensieri Mi Ragiona La Mente Ignoro Io Forse Che Nell'Armi Il Vil Fugge Resta Il Prode A Ferire O A Morire Morte Onorata Mentre In Cor Queste Cose Gli Discorre Discutati Troiani Ecco Venirne Una Gran Turma Che La Cerchia Stolti Che Il Proprio Danno Si Chiudea Nel Mezzo Come Sto Aldi Molossi E Di Fiorenti Giovani Intorno Ad Tali Intorno Ad Ulisse Furiosi S'aggruppano I Troiani Alto E Sull'asta Insorge E Prima Il Nome Roferisce Il Buon De Iopite Indito O Ne Mette A Morte Ed En Nomo E Dopo Questi Chersi Damante Nel Saltar Che Fea Dal Cocchio A Terra Gli Cacciò La Picca Sotto Il Rotondo Scudo All' Umbilico E Que I Riverso Nella Polve Strinse Con La Palma La Sabbia Abbandonati Costor Con L'asta Avventasi A Caropo Di Paso Figlio E Dell'illustre Soco Fratel Germano E Lo Ferisce Accorre Il Dei Forme Soco In Sua Difesa E All'Itacense Fattosi Vicino Fermasi E Parla Artefice Di Frodi Famoso E Sempre Infatigato Ulisse Oggi O Palma Otterrai D'entrambi I Della Salda Rotella Il Violento Dardo Lo Scudo Traforò Ficcossi Nella Corazza E Gli Stracciò Sul Fianco Tutta La Pelle Non Permise Al Ferro L'adventrarsi Di Più Palla Minerva Conobbe Tosto Che Letal Non Era Il Colpo Ulisse E Retrocesso Alquanto Sciagorato Rispose Al Ma Me Darai Lo Spirito A Pluto Disse E L'altro Fuggiva Al Fuggitivo Scaglia Ulisse Il Suo Cerro E A Mezzo Il Tergo Siglielo Pianta Che Gli Passa Al Petto Di Darmi Un Suono Nel Cadere E Il Divo Vincitor Li Insultò Soco Del Forte Ippaso Cavaliero Audace Figlio Morte T' Giunto Innanzitempo E Vana Fu La Tua Fuga Misero Né Il Padre Gli Occhi Tuoi Chiuderà Né La Pietosa Madre Ma Densi A Te Gli Scaveranno Gli Avvoltoi Dibattendo Le Grandi Ali Sulla Tua Fronte E Me Spento Di Tomba Onoreranno I Generosi Achei Detto Ciò Dalla Pelle Dal Ricolmo Procchiersi Svelse Del Possente Soco Il Duro Giavellotto E Nel Cavarlo Odia Sangue E Forte Dolorossi Il Fianco Visto Il Sangue D'Ulisse I Coraggiosi Teucri L'un L'altro Inanimando Mossero Per Assalirlo Ma L'accorto Indietro Si Ritrasse E Compagno D'altavoce Chiamò Tre Volte A tutta Gola E Grida Tre Volte Il Marzio Menelao L'intese E Ad Ajace Con Verso Ajace E Disse Telamonio Regal Seme Divino Sento All'orecchio Risonarmi Il Grido Del Sofferente Ulisse Tal Mi Sembra Qual Se Solo Rimasto Esia Dei Teucri Nel Forte Della Mischia Oppresso E Chiuso Corriam Che Giusto È Laitarlo Solo Fra I Nemici Potrebbe Il Valoroso Grave Danno Patirne E Costeria La Sua Morte Agli Achei Molti Sospiri Si Mise In Via Ciò Detto E Lo Seguiva Quel Magnanimo Tale Al Portamento Che Un Dio Detto L'Avresti E Il Caro A Giove Ulisse Ritrovar Da Densa Torma Cerchiato Di Teocli A Quella Guisa Che Affamate S'attruppano Le Linci D'intorno A Cervo Di Gran Corna A Quifisse Lo Strale Il Cacciatore Nel Fianco E Il Ferito Fuggi Dal Feritore Finché Fu Il Caldo Sangue E Lesto Il Piede Ma Domo Al Fine Dello Stral Nel Boscolo Di Smembran Le Linci Allor Seguida Con La Fortuna Un Fier Lion Disperse Sprattano Quelle E Dei Fa Sua La Preda Molta Turba Così Di Valorosi Teucri Intorno Al Pugnace Astuto Ulisse Agirasi Ma Lasta Dimenando L'eroe Ti Annungi La Fatal Sua Sera E Comparir Tremendo Ecco Dajace Il Torreggiante Scudo Eccolo Firmo Dinanzi A Quello Oppresso E Scombu I Chi Qua Chi Là Per Lo Spavento I Teocri Per Manno Prende Allora Il Generoso Minora Tride E Fuor Dell'armi Il Trage Finché La Origa E Corridor Gli Adduca Ma Il Telamonio Eroe Contra I Troiani Rompendo Il Priamide Bastardo Doric Lo Uccide E Poi Pandoco E Poi Lisandro Fiede Piraso E Pilarte E Come Quando Ruinoso Un Fiume Cui Crebbe L'invernal Pioggia Di Giove Si Devolve Dal Monte Alla Pianura E Molte Aride Querce E Molti Pini Rotando Spinge Una Gran Torba Al Mare Tal Cavalli Tagliando E Cavalieri L'illustre Riva Allo Scamandro Dove Il Cader Delle Teste Era Più Spesso E Infinito Il Clamor Dintorno Al Grande Nestore E Al Marzio I Domeneo Qui Stava Ettore E Oprava Orrende Cose E Densa Con La Lancia E Col Carro Distruggeva La Gioventù De Achea Ne Ancor Pertanto Avrían Gli Argivi Abbandonato Il Campo Se Il Bel Marito Siscorar Temendo Che Inclinata Di Marte La Fortuna Non Vi Restasse Il Buon Guerriero Ucciso Onde Annesto Revolto I Domeneo E E Disse Alto Splendore Degli Achivi Taffretta Il Carro Ascend E Macaone Vi Raccogli E Ratto Sferza I Cavalli Al Mar Salva Quel Prode Che Gli Val Molte Vite E Non Appari Nel Cavardard Dalle Piaghe E Spargerle Di Balsami Castille A Questo Dire Montò L'Antico Cavaliero Il Cocchio Subitamente Vi Raccolse Il Figlio Desculapio Divin Medicatore Sferzò I Destrieri E Quei Volaro A Lido Volenterosi E Dal Desio Chiamati Vide In Questa Dei Teucri Lo Scompiglio Cebrion Che De Torre Al Fianco Stava E Rivolto A Quel Duce E Torre Gli Altri Teucri Intanto In Fuga Vanno Cavalli E Battaglier Cacciati E Rotti Dal Telamonio A Iace Io Ben Lo Scerno All'ampio Scudo Che Gli Copre Il Petto Drizziamo Il Carro A Quella Volta Chi Vi Più Feroce Dei Fanti E Cavalieri E La Zuffa E Più Forti Odo Le Grida Così Dicendo Col Flagell Sonori Ben L'Ordo L'Asse Di Sotto E L'Ambito Del Cocchio Qui L'Ugna Dei Corsieri E La Veloce Ruota Spargean Di Larghi Sprazi Anela Il Teucro Duce Di Sfondarla Turba E Spezzarla D'assalto In Un Momento Gli Achivi Sgominò Sempre Con L'asta Fulminando E Scorrendo Entro Le File Con La Lancia Col Brando E Con Enormi Macigni Le Rompea Solo D'Aiace Evitava Lo Scontro Ma L'Eterno Altosedente Al Cor D'Aiace Incusse Tale Un Terror Che Attonito Ristette E Paventoso Si Gittò Sul Tergo La Settemplice Pelle E Nel Dar Volta Come Una Fiera Si Guatava Intorno Nel Mezzo Della Turba E Tardi E Lenti Alternando I Ginocchi All' Inimico Ad Ora Adora Convertì Alla Fronte Come Fulvo Leon Che Dall'Ovile Vien Dai Cani Cacciato E Dai Pastori Che Dei Buoi Gli Frastornano La Pingue Preda La Notte Vigilando Intera Famelico Di Carne In Un Dimen Dritto Si Scaglia E In Van Che Dall' Ardite Destre Gli Piove Di Saette Un Nembo E Di Tizi E Di Paci Onde Il Feroce Atterrito Rifugge E In Sul Mattino Mesto I Campi Traversa E Si Rinsilva Tale Agliace Dei Teocri In Corso Tristo E Di Malgrado Assai Si Dipartia Delle Navi Temendo E Qual Intorno Ad Un Pigro Sommier Che Nella Messe Si Ficcò Sarrabbattano I Fanciulli Molte Verghe Rompendogli Sul Tergo Ed E Dei Pursegue Accimar L'Altabiada Né Dei Lor Colpi Cura La Tempesta Che La Forza E Bambina E Appena Il Ponno Allontanar Poi Che Sa Tolla All'Epa Non Altrimenti Teocri E Le Coorti Collegate Inseguian Senza Riposo Il Grande Lamonide E Con Le Basse Lance Nel Mezzo Gli Ferian Lo Scudo Ma Memore L'eroe Di Sua Virtude Or Rivolta La Faccia E Le Falangire Spinge Dei Nemici Or Lento I Passi Move Alla Fuga E Si Potette I Solo Che Di Sboccarsi Al Mar Tutti Rattenne Ritto In Mezzo Ai Troiani E Dagli Achivi Infuriava E Sostenì Ad Istrali Una Gran Selva Sull' Immenso Scudo E Molti A Mezzo Spazio E Senza Forza Appria Che Il Corpo Gustar Perdeano Il Volo Desiosi Di Sangue In Questo Stato Lo Mirò De Vemon L'Inclito Figlio Euripilo E Da Lui Che Sotto Il Nembo Degli Strali Languia Fatto D'appresso A Vibrar Cominciò L'asta Lucente E Il Duce Apisa On Di Fausi A Figlio Nell'epate Percosse E Gli Disciolse Di Ginocchi Il Vigur Sovra Il Caduto Euripilo Avventossi E Le Bellarmi Di Dosso Gli Traea Ma Come Il Vide Paride Il Drudo Di Beltà Divina Del Morto Apisaon L'Armi Rapire Mise In Cocca L'Ostrale E Da Sprapunta La Destra Coscia Gli Ferì Si Franse Il Calamo Pennuto E Tal Nell'anca Spasmo Destò Che Di Schivar La Morte Gli Fu Mestieri Ripararsi I Suoi Alto Gridando O Amici O Prenci Achivi Volgetevi Sostate Liberate Da Morte Aiace E Gli Addateli Oppresso Sicchio Pavento Oimè Che Più Non Abbia Scampo L'eroe Correte Circondate Dei Vostri Petti Il Telamonio Figlio Così Disse Il Ferito E Quelli A Gara Stritti Inclinando Agli Omeri Gli Scudi E L'aste Sollevando Al Grande Aiace Si Ferda Presso Ed E Venuto In Salvo Tra I Suoi Di Nuovo La Terribil Faccia Converse All' Inimico In Cotalguisa Come Fiamma Tra Questi Ardea La Zuffa Di Sudor Molli Intanto E Polverose Le Cavalle Ne Le E Fuor Della Pugna Tra E An Col Duce Maca On Nestorre Lo Vide Il Divo Achille Lo Conobbe Mentre Ritto Si Stava In Sulla Poppa Della Sua Grande Capitana E Il Fiero Lavor Di Marte E Degli Achei Mirava La Lagrimosa Fuga Incontanente Mise Un Grido E Chiamò Dall'altanave Il Compagno Patroclo E Questi Appena Dalla Tenda Ludi Che Fuori Apparve In Marzial Sembianza E Dal Quel Punto Ebbe Inizio Fatal La Sua Sventura Parlò Primiero Di Menezio Il Figlio A Che Mi Chiami A Che Mi Brami Achille O Mio Diletto Nobile Patroclo Gli Rispose Il Pelide Or Sì Che Spero Supplicanti E Prostesi Ai Mie Ginocchi Vedergli A Chivi Che Suprema E Dura Necessità Li Preme Or Vanne O Caro Vanne E Chiedi Annestor Chi Quel Ferito Sia Che Ritragge Dalla Pugna Il Vidi Benio Da Tergo E Macaon Mi Parve Desculapio Il Figliuolo Ma Del Guerriero Non Vidi Il Volto Che Veloci Innanzi Mi Passar Le Cavalle Via Spariro Disse E Patroclo Obediente Al Cenno Dell'amico Di Letto Già Correa Tra Le Navi E Le Tende E Quell' Intanto Del Buone Lide Al Padiglion Venuti Di Smontaro E Lauriga Eurimedonte Sciolse Dal Carro Le Nelee Puledre Mentre Si Al Vento Asciugano Sull'ido Le Tuniche Sodate E Delle Membra Rinfrescano La Vampa Indi Raccolti Dietro La Tenda Sadagiar Sui Seggi Apparecchiava Intanto Una Bevanda La Ricciuta E Camede Era Costei Del Magnanimo Arsino Una Figliola Che Il Buon Vecchio Trasselle Innanzi Allor Prima Un Bel Desco Suppiesso Retto D'un Color Che Imbruna Sovra Il Desco Un Tagliere Pose Di Rame E Fresco Miel Sovresso E La Cipolla Del Largo Bere Irritatrice E Il Fiore Di Sacra Polve Cereal Vaggiunse Un Bellissimo Nappo Che Recato Avea Silveglio Dal Paterno Tetto Da Aure E Chiobi Trapunto A Fondo Con Quattro Orecchie E Intorno A Ciascheduna Due Beventi Colombe Auree Puresse Altri A Stento L'avria Colmo Rimosso L'alzava Il Veglio Agevolmente In Questo La Simile All'Edee Presta Donzella Pramnio Vino Versava Indi Tritando Sulle Spume Caprin Latte Rappreso E Spargendovi Sopra Un Leggerne In Vodicandi Da Farina Una Bevanda Uscirne Fece Di Cotal Misura Che Apprestata Illibata Ai Due Guerrieri La Sete Estinse E Rinfrancò Le Forze Pier Sì Ci Ho Fatto A Ricrear Parlando Gli Affaticati Spirti E Sulla Soglia Ecco Apparir Patroclo E Soffermarsi In Sembianza Di Nume Il Giovinetto Nel Vederlo Levossi Il Vecchio In Piedi Dal Suo Lucido Seggio E L'Introdusse Preso Il Permano E Diseder Pregollo Egli All'Invito Resistea Dicendo Diseder Non M'è Tempo E Gregio Veglio Ne Obbedirti Possio Tremendo Iroso E Colui Che Mi Manda Di Interrogarti Del Guerrier Che Ferito Hai Qui Condotto Or Io Melso Per Me Medesmo E In Lui Ravviso Il Duce Macaun Ritorno Dunque Ad Achille Relator Di Tutto Sai Quanto Augusto Veglio E Sia Stizzoso E A Colpar Pronto L'Innocente Ancora Disse E Il Gerenio Cavalier Rispuse Ed Onda Vien Che Dei Feriti A Chi Vi Sente Achille Pietà Ne Ancorsa Quanta Pel Campo Si Innalzò Nube Di Lutto Piegati Altri Da Lungi Altri Da Presso Nelle Navi Languiscono I Più Prodi Di Saetta Ferito E Di Omede Dasta L'Inclito Olisse Agamennone E Euripilo Distrale Nella Coscia E Distrale Gli Pur Questo Che Vedi Da Me Condotto Il Prode Achille Intanto Né Una Si Prende Né Pietà Né Cura Degli Infelici Achivi Aspetta I Forse Che Malgrado Di Noi La Fiamma Ostile Arda All'ido Le Navi E Che Noi Tutti L'Un Sull'Altro Cadiam Tra Fitti Aspenti Ai Che La Possa Mia Non E Più Quella Cagili Un Tempo Mi Face Ale Membra O Quel Fior Mavessio Danni E Di Forza Che Omebbi Allor Che Per Rapiti Armenti Tra Noi Surse E Gli E Lei Fiera Contesa Io Predai Con Ardita Rappresaglia Del Noi Molta Preda Naducemmo E Ricca Di Buoi Cinquanta Armenti Ed Altrettante Di Porcelli D'Agnelle Di Caprette Distinte Mandre E Cento Oltre Cinquanta Fulve Cavalle Tutte Madri E Molte Col Poledro Alla Poppa Ecco La Preda Che Noi Di Notte Ne Menammo In Pilo Gio In Leo Vedendo Il Giovinetto Figlio Guerrier Di Tante Spoglie Pimo Venuto Il Giorno La Sonora Voce De Banditor Chiamò Tutti Quei Fosse Qualche Compenso Agli Elei Dovuto Di Pilo I Capi Congregarsi E Grande Essendo Il Dovere Degli Elei Fu Tutta Scompartita La Preda E Rintegrate L'antiche Offese Perciò Che La Forza D'Ercole Avendo Desolata Un Giorno La Nostra Terra E I Più Prestanti Uccisi E Di Dodici Figli Di Neleo Pro Di Guerrier Rimasto Io Solo In Pilo Con Altri Pochi Oppressi I Baldanzosi Elei Di Nostre Disventure Alteri In Insultar Ne Ferdanno Ordunque In Serbo Tenne Il Vecchio Per Sè Di Tauri Intero Un Armento Trascelto E Un'ampia Greggia Di Ben Trecento Pecorelle Insieme Coi Mandriani Giusta Ricompensa Di Quattro Greggi Corridor Mandati In Un Col Carro A Conquistargli Un Tripode Nell'Olimpica Polve E Dalle Lea Oregge Rapiti Rimandando Spoglio Dei Vei Corsieri Il Dolorosa Origa Di Questi Oltraggi Il Vecchio Padre Irato Larga Preda Si Tolse E Al Popol Diede Giusta Il Dovuto A Ripartirsi Il Resto Mentre Intenti Ne Molioni Giovinetti Ancorsori Ed Inesperti Negli Impeti Di Marte Sull'Alfeo In Arduocolle Assise Una Cittade Trio Essa Nomata Ultima Terra Dell'Arenosa Pilo Desiosi Di Porla Al Fondo La Cinge And Assedio Ma Come Tutto Superaro Il Campo Frettolosa E Notturna Noi Discese Dall'Olimpo Minerva Ad Avvisarne Di Pigliar L'Armi E Congregò Le Torbe Per La Cittade Non Già Lente E Schive Ma Tutte Acese Del Desio Di Guerra Non Mi Assentiva Il Genitor Nele E L'U Usir Con Gli Altri Armato E Perché Destro Nel Fieromarte Ancor Non Mi Credea Occultò Mi Destrieri Ed Io Pedone Vandai Scorto Da Pallade E Tra I Nostri Cavaliere Mi Distinsi In Quella Pugna Sul Fiume Miniao Che Presso Arena Si Devolve Nel Mar Noi Squadra Equestre Posammo Ad Aspettare L'Alba Divina Finché N'avesse La Pedestre Aggiunti Riunito L'esercito Muovemmo Ben Armati Ed Accinti E Sul Merige Dal Feo Giungemmo All'Onde Sacre Qui Vi Propiziammo Con Opime Offerte L'Unipossente Giove Al Fiume Un Toro Svenammo Un Altro Al Gran Nettuno E Intatta Palla Una Giovenca Indi Pel Campo Presa Trappelli Della Sera Il Cibo Tutti Ne Dembo Ognun Collarmi Indosso Lungo Il Fiume A Dormir Stringean Frattanto D'assedio La Città Dei Forti E Lei Despugnarla Bramosi Ma Di Marte Bertosto Davanti Una Grandopra Brillò Sul Volto Della Terra Il Sole E Noi Minerva Supplicando E Giove Appiccammo L'Azzuffa Aspro Fu Il Cozzo Delle Due Genti Ed Io Primero Uccisi E I Corsieri Gli Tolsi Il Bellicoso Mulio Gener D'Augia Del Quale In Moglie La Maggior Figlia Possedea La Bionda Gamede Cui Nota Era Di Quante L'almo Sen Della Terra Erbe Produce La Medica Virtù Questo Io Trafissi Con L'Asta E L'Odistesi E Dell'Ucciso Salito Il Cocchio Mi Cacciai Tra I Primi Visto Il Duce Cader De I Cavalieri Che Gli Altri Tutti Di Valor Vince Si Sgomentaro I Generosi E Lei E Fuggir D'ogni Parte Io Come Turbo Mi Serrai Loro Addosso E Di Cinquanta Carri Fei Preda E Intorno A Ciascheduno Mordean La Polve Del Mio Ferro Ancisi Due Combattenti E Messi A Morte Avrei Gli Attori Di Puranco I Due Medesmi Molioni Se Fuor Della Battaglia Non Li Traea Coprendoli Di Nebbia Il Gran Rege Nettuno Dal Nostro Ardire Alta Vittoria Allor Giove Concesse Però Che Per Lo Campo Tutto Sparso Di Scudi E Di Cadaveri Tant'oltre Gli Inseguimmo Uccidendo E Raccogliendo Le Bellarmi Nemiche Che Spingemmo Fine Buprasi Solchi Corridori Fino All'Olenio Sasso E All'Arriva D'Alesio Luogo Che Calon Si Noma Qui Fer Alto Per Cenno Di Minerva I Vincitori E Qui L'Estremo I Ospensi Da Buprasio Frattanto I Nostri Prodi Riconduceano A Pilo I Polverosi Carri E Dar Laude Si Sentia Da Tutti A Giove In Cielo E D'Anne Storre In Terra Tal Nelle Pugna Parve Il Valor Mio Ma Del Valor D'Achille Il Sol Achille Godrassi E Quando Consumati Hai Tutti Vedrà Gli Achivi Piangerà Ma Indarno Caro Patroclo Nel Pensier Richiamani Menezio I Precetti Onde Il Buon Veglio Ti Accompagnava Il Giorno Che Daftia Ti Spediva Alla Tride Agamennone Fummo Presenti E Gli Ascoltammi Interi Il Divo Ulisse Dio Nestor Entrambi Al Regaltetto Di Peleo Venuti A Fare Letta Di Guerrieri A Che I Villeroe Menezio E Te Vedemmo D'Achille Al Fianco Il Cavaliere Peleo Venerando Vegliardo Entro Il Cortile Al Fulminante Giove Ardea Le Pingui Cosce D'Un Tauro E Sull' Ardenti Fibre Negro Vino Da Nappo Aureo Versava Voi Vi Stavate Preparando Entrambi Le Sacre Carni E Noi Giungemmo In Quella Sul Limitar Stupì Levossi Achille Per E Il Bramavate Voi Fortemente E Quai Dei Due Canuti Furo Allora I Conforti Al Figlio Achille Raccomandò Peleo Loprar Mai Sempre Da Prode E A Tutti Di Valor Star Sopra Avvolto A Te Lattori De Menezio Figlio Il Vecchio Dicea Ti Vince Achille Di Sangue Tu Lui Danni Egli Di Forza Tu Di Consiglio Con Prudenti Avvisi Orvia La Dempio Adesso Parla All'amico Bellicoso E Tenta Suaderlo Chissà Qualche Buon Dio Animerà Le Tue Parole E L'Alma Toccherà Di Quel Fiero Dal Corva Sempre L'ammonimento D'un Diletto Amico Che Se Pavente In Suo Segreto Un Qualche Vaticinio Se Alcuno A Lui Da Giove La Madre Nercò Te Mandi Almeno Coi Mirmidoni A Confortarli A Chivi Nella Battaglia E L'Armi Sue Ti Ceda Forse Ingannati Dall'aspetto I Teocriti Crederanno Lui Stesso E Fuggiranno E Gli Egri Achei Respireranno E Spesso Di Gran Momento In Guerra Un Solo Respiro E Voi Freschi Guerrieri Agevolmente Respingerete Lo Ai Santi Altari Si Tenea Ragione Parlamento Devemone Il Figlio Euripi Lo Scontrò Che Di Setta Ferito Nella Coscia E Vacillante Dalla Pugna Partia Largo Il Sudore Gli Discorrea Dal Capo E Dalle Spalle E Molto Sangue E Dall'aria Ferita Ma Intrepida Era L'alma Il Vide E Nebbe Pietà De Il Forte Meneziade E A Lui Lagrimando Si Volse Sventurati Doci Achei Così Dunque Oimè Lontani Dai Cari Amici E Dalla Patria Terra Dei Vostri Corpi Saziar Di Troia Dovevate Le Belve Eroe Divino Euripi Lo Rispondi Sosterranno Gli Achei La Possa Dell'immane Torre O Cadranno Spenti Dal Suo Ferro O Divastirpe Patroclo Euripi Lo Rispose Nullo E Più Ani La Forza Porto Cortese Conservami La Vita Alla Mia Nave Guidami E Svelli Dalla Coscia Il Dardo Con Tepidonda Lava Nella Piaga E Subispargi Farmaci Salubri Dei Quali E Grido Che Imparata Hai L'arte Dal Pelide E Pelide Da Chirone Dei Centauri Il Più Giusto Porto Ma Ida Che Podalirio E Macaon Sono Lungi Questi Credo In Sua Tenda Anche I Piegato E Di Medica Man Necessitoso L'altro Coi Teucri In Campo Si Travaglia Qual Fia Dunque La Fin Di Tanti Affanni Soggiunse Di Menezio Il Forte Figlio E Che Faremo Euripilo Gran Fretta Mi Sospinge Ad Achille A Riportargli Del Guardiano Degli Achei Ne Storre Una Risposta Ma Pietà Non Vuole Che In Questo Stato Io T' Abbandoni Il Cinse Con Le Braccia Ci Ho Detto E Nella Tenda Il Menò La Dagiò Sopra Bovine Pelli Dal Servo Acconciamente Stese Indico Il Ferro Di Spiccò Dall'anca L'acerbissimo Strale E Contepenti Linfe La Tabe Ne Lavò Vispresse Poi Con Le Palme Il Leniente Sugo D' Una Mara Radice Incontanente Calmossi Il Duolo Ristagnossi Il Sangue Ed Asciutta Si Chiuse La Ferita Libro Duodecimo Così Dentro Alle Tenne Medicava D'Euripilo La Piaga Il Valoroso Meneziade Frattanto Alla Rinfusa Pugnan Teocri Ed Achei Né Scampo A Questi E Più La Fossa Mai Né L'ampio Muro Che L'armata Cingea Lavean Gli Achivi Senza Malgrado Degli Dei Gran Tempo Non Durò Finché Vivo Ettore Fue E Irato Achille E Troia In Piedi Il Muro Saldo Si Stette Ma Dei Teocri Estinte L'alme Più Prodi E Degli Achei Pur Molte E Al Decimanno Ilio Distrutto E Il Resto Degli Argivi Tornato Al Patrio Lido Decretar Del Gran Muro La Caduta Nettuno E Apollo L'impeto Sfrenando Di Quanti Fiumi Dalle Cime Idee Si Devolvono Al Mar Reso Granico Rodio Careso E Ptaporo E Desepo E Il Divino Scamandro Esimo Inta Che Volge Sotto L'onde Agglomerati Tanti Scudi Tantelmi E Tanti E Eroi Di Questi Rivolto Febole Bocche Contro L'alta Muraglia E Vi Sospinse Nove Giorni La Piena Intanto Giove Perché Più Ratto L'ingoiasse Il Mare Incessante Piovea Nettuno Stesso Precorrea Le Fiumane E Col Tridente Collonda Afferrò Le Fondamentà Che Di Travi E Di Sassi Vavean Posto I Travagliosi A Chivi Infin Che Tutta Al Piano L'adeguò Lungo La Riva Dell' L'espunto Smantellato Il Muro Fe Di Tratto Narenoso Lido E Tornò Le Bellacque A Letto Antico Di Nettuno Quest'era Inunda Pollo L'opra Futura Ma La Pugna Intorno A Quel Valido Muro Or Ferve E Mugge Cicolar Delle Torri Odi Percosse Le Compagi E Gli Achei Dentro Le Navi Chiudon Si Domi Dal Flagell Di Giove E Paventosi Del Lettore Obraccio Impetuoso Densa Corona Di Sue Forze Altero Volve Dintorno I Truciocchi Ne Teme La Tempesta Nei Dardi Nella Morte Ma Generoso Si Rigira E Guarda Dove Slanciarsi Fra Gli Armati Ovunque Urta S'arretra Degli Armati Il Cerchio Tal Fra L'armi S'avvolge Il Teo Produce I Suoi Spronando A Valicar La Fossa Ma Non Lardian Gli Ardenti Corridori Che Mettean Fermi All'orlo Altinitriti Dal Varco Spaventati Arduo A Saltarsi E A Tragittarsi Però Che Dintorno Saprian Profondi Precipizzi E Il Sommo Margo Da Cutipali Eram Unito Di Che Folto Vavean Contro Il Nemico Con Fitto Un Bosco Gli Operosi Achei Tal Che Passarvi Non Potean Le Rote Di Volubile Cocchio Ma Abramosi Ardean Entrarvi E Superarlo I Fanti Fattosi Innanzi All'or Polidamante Ad Ettore Si Disse Ettore E Voi Duci Troiani E Collegati Udite Stol Tardire Il Cacciar Dentro La Fossa Gli Animosi Cavalli E Non Vedete Il Difficile Passo E La Foresta Da Cote Travi Che Cironda Il Muro Fini Una Guisa E Cavalier Non Lice Calarsi Che Questo Intervenisse Qui Tosto E Che Dal Caro Argo Lontani Perdessere Tutti Con L'onor La Vita Ma Se Voltano Fronte E Dalle Navie Rompendo Con Impeto Nel Fondo Ne Stringono Del Fosso Allor Credì Ognuno In Troia Di Noi Nunzio Ritorna Salvo Dal Ferro Dei Conversi A Che Diamo Dunque Effetto Do Mio Pensier Sul Fosso Ogni Fato E Giunta Disse Ed Ettore Piacque Il Saggio Avviso Balzò Dunque Dal Carro Incontanente Tutto Nell'Armi E Balzar Gli Altri A Gara Visto L'esempio Di Quel Divo Ognuno Fe Precetto All'Auriga Di Sostarsi Coi Destrieri Alla Fossa In Ordinanza Ed Essi In Cinque Battaglion Divisi Seguirò I Duci Andò Alla Prima Squadra Con Le Navi Portarla Pugna Terzo Condottiero Li Seguì A Cebrion Messo In Sua Vece Alla Costodia Del Lettore Ocarro Altro Men Prode Auriga Erano I Duci Della Seconda Paride Alcatò Ed Agenorre Della Terza Il Divo De Ifobo Ed Eleno Ed Asio Il Prode Dirtaco Figlio Cui Darisba Troia Portarono E Dall'onda Selleente Due Destrier Di Gran Corpo E Biondo Pelo Capitan Della Quarta Era D'Anchise Le Gragiaprole Enea Coi Due D'Antenore Pugnaci Figli Archiloco E Acamante Degli Incliti Alleati E Condottiero Sarpedonte Con Glauco E Asteropeo Da Lui Compagni Del Comando Assunti Come I Più Forti Dopo Sè Tenuto Il Più Forte Di Tutti In Ordinanza Posti I Cinque Drappelli E Di Taurine Targhe Coperti Mossero Animosi Contro Gli Achei Sperando Entro Le Navi Precipitarsi Al Fin Senza Ritegno Mentre Tutti E Troiani Ed Alleati Al Consiglio Obbedian Dell' Incolpato Polidamante Il Duce Asio Solesso Lasciarne Aurigan E Corsier Non Vole Ma Ver Le Navi Li Sospinse Insano Quei Corsieri Quel Cocchio Onde Gli Esulta Nol Torranno Alla Morte E Dalle Navi Nili O Non Torneran La Nera Parca Già Il Copre E All'asta Lo Consagra Del Chiaro De Eucalide I Domeneo Alla Sinistra Del Navale Recinto Ove Carri E Cavalli In Gran Tumulto Venian Cacciando I Fuggitivi Achei Spinsegli I Suoi Corsier Verso La Porta Non Già Di Sbarre Assicurata E Chiusa Ma Spalancata E Da Guerrier Difesa A Scampo Dei Fuggenti Il Coraggioso Flagellò Direttamente I Corridori A Quella Volta E Con Acute Grida Altri Li Seguian Sperandosi Che Rotti Senza Far Testa Nelle Navi In Salvo Precipitosi Fuggirian Gli Achivi Stolta Speranza Custodian Alla Porta Due Fortissimi Eroi Germi Animosi Dei Guerrieri Lapiti Era L'undessi Polipete Figliuol Di Piritò L'altro Il Feroce Leonteo Sublimi Stavano Quivi Costor Sembianti A Due Celse Querce In Cima Alla Montagna Che Fermi Con Le Lunghe Ampie Radici Abbracciando La Terra Eternamente Sostengono La Piova E Le Procelle Così Fidati Nelle Man Robuste Ben Lunghi Da Voltar Per Tema Il Tergo Voltan Anzi La Fronte I Due Guerrieri D'Asio Aspettando La Gran Furia Ed Esso Con L'Asia De Acamante Con Oreste Iameno Ettone E Denomao Sollevando Gli Scudi Il Forte Muro Van Con Fracasso Ad Assalir Ma Fermi Sull'ingresso I Due Prodi Altrui Fancore Alla Difesa Delle Navi Al Fine Visti Teocri Avventarsi Alla Muraglia D'Ogni Parte E Fuggir Con Alto Grido Di Spavento Gli Achivi Impeto Fece L'ardita Coppia E Fiero Anzi Le Porte Un Conflitto Attaccar Come Silvestri Verri Codon Sul Monte Avvicinarsi Il Fragor Della Caccia Impetuosi Fulminando Attraverso A Sed Così Sopra I Percossi Petti Sonava Il Luminoso Acciaro E Così Combattean Nelle Gagliarde Destre Fidando E Nel Valor Di Quelli Che Di Sopra Dei Merli E Dalle Torri Piovean Nembi Di Sassi Alla Difesa Delle Tende Dei Legni E Di Se Stessi Cadean Spesse Le Lombo Gli Elmi Percossi E Risonanti Scudi Fremendo Allor Si Battellanca Il Figlio Dirtaco E Disse Disdegnoso O Giove E Tu Porti Sei Fatto Ora L'Amico Della Menzogna Chi Pensar Potea Contro Il Lerbo Di Nostre Invitte Mani Tale Resistenza Dagli Achei Ma Velli Che Come Vespe Macolose In Nerti Nivi Nascoste A Parlava Né Perciò Di Giove Si Motava Il Pensier Che Al Sole Torre Dar La Palma Volea Aspro Degli Altri Alle Altre Porte Intanto Era Il Conflitto Ma D'ora Impresa Mi Saria Dir Tutte Come La Lingua Degli Dei Le Cose Però Che Quanto È Lungo Il Saldo Muro Tutto È Vampo Di Marte Alta Costringe Necessità Quantunque Egri Gli Achei A Pugnar Per Le Navi E Degli Achei Tutti Eran Mesti In Cielo In Umi Amici Qui Cominciare La Pugna I Due Lapiti Vibrò La Lancia Il Forte Polipete E Damaso Colpì Tra Le Ferrate Guance Dell'elmo L'elmo Non Sostenne La Furiosa Punta Che Spezzati I Temporali Gli Allagò Di Sangue Tutto Il Cerebro E Morto Lo Distese Indi Allor Copilon Spinse Ed Ormeno Nella Strage Minor Di Leonteo D'Antimaco Figliuolo Anzi Di Marte Sul Confin Della Cintola Ipercote Ippomaco Con L'asta Indi Cavata Dal Fodero La Daga Per Lo Mezzo Della Turba Si Scaglia E Pri Ad Un Colpo Tasta Antifonte Che Supin Stramazza Poi Rovescia Menon Iameno Oreste Tutti L'un Sovra L'altro Nella Polve Mentre Che Polipete Leonteo Delle Bellarmi Spogliano Gli Uccisi La Numerose Di Gran Core Armata Troiana Gioventude Impaziente Di Spezzar La Muraglia Arder Le Navi Polidamante Detto Reseguia I Quai Repente All'orlo Della Fossa Irresoluti Sarrestar Dubbiando Di Passar Oltre Però Che Sublime Un'aquila Comparve Che Sospeso Tenne Il Campo A Sinistra Il Ferro Augello Stretto Portava Negli Artigli Un Drago Insanguinato Smisurato E Vivo Ancor Guizzante E Ancor Pronto All'offese Sicché Volta Coley Che L'Ugrimia Lubricole Vibrò Tra Il Petto Il Collo Una Ferita Allor La Volatrice Aperta Lugna Per Dolor Lasciò Lo Cader Dall'alto Fra Le Turbe E Forte Stridendo Sparve Per Le Vie Dei Venti Visto In Terra Giacente Il Macolato Serpe Prodigio Dell'Egio Cogiove In Orridiro I Teucri E Fatta Avanti All'intrepide Torpo Lidamante Si Presi A Dir Tu Sempre Ancorché Io Porti Ottimi Avvisi In Parlamento O Duce Hai Pronta Contro Me Qualche Rampogna Ne Pensi Che Non Lice A Cittadino Né In Assemblea Tradir Né In Mezzo All'armi La Verità Servendo All'augumento Di Tua Possanza Dirò Franco Adunque Ciò Che Il Meglio Or Mi Sembra Non Si Vada Con L'armi Ad Assalir Le Navi Aghe Il Certo Evento Che N'attende Scritto Nell'augurio Comparso Alla Sinistra Dell'esercito Nostro Appunto La Recassa I Suoi Dolci Nati Così Quando Naccada Pur Dei Greci Atterrar Le Porte Il Muro E Farne Strage Non Pensar Per Questo Di Ritornarne Con Onor Che Indietro Molti Troiani Lasceremo Ancisi Dall'argo Lico Ferro Combattente Per La Tutela Delle Navi Ognuno Che Ben Da Lingua Dei Prodigi Intenda E Dai Profani Riverenza Ottegna Al Tuo Labbro M'Attendea Se Parli Persuaso E Davvero Gnotifo Certo Che L'Ira Degli Dei Ti Tolse Il Senno Poiché Mesorti Ad Obbliar Di Giove Le Giurate Promesse E All'Ale Erranti Degli Augelli Obedir De Qua In Un Curo Se Voli Nella Dritta Ove Il Soil Nasce O Alla Sinistra Dove Muor Ben Calmi Del Gran Giove Seguir L'Alto Consiglio Che Eide Mortali E Degli Eterni E Il Sommo Imperatore Augurio Ottimo E Solo E Il Pugnar Per La Patria Perché Tremi Tu Dei Perigli Della Pugna Ovanco Cadiam Noi Tutti Tra Le Navi Ancisi Temer Di Morte Tu Non Dei Che Cuore Tu Non Hai D'aspettare L'urto Nemico Né Di Pugnar Se Poi Ti Rimanendo Lontano Dal Conflitto Esorterai Con Codarde Parole Altri A Seguire La Tua Viltà Per Dio Che Tu Percosso Da Questa Lancia Perderai La Vita Si Spinse Avanti Così Detto E Gli Altri Con Alte Grida Lo Seguino Allora Il Folgorante Dall'idea Montagna Un Turbine Destò Che Drittamente Verso Le Navi Sospinge Alla Polve E Agli Achivi Rapia Gli Occhi E Lardire Ad Ettorre Il Crescendo E Ai Troiani Che Nel Prodigio E Nelle Proprie Forze Confidati A Salir L'Altamuraglia Per Diroccarla E Già Di Velti Merli Delle Torri Cadean Già Le Bertesche Si Sfasciano E Le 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 Alto Sollevano Gli Sporgenti Pilastri Rine Targhe Schermo Facendo Alle Bastite Ferian Da Quelle Chi Venia Di Sotto Animosi Dall'una All'altra Torre Lacheo Valor Svegliando Ambo Frattanto Scorrean Gli Agliaci E Con Parole Ordure Or Blande Rampognando I Negittosi O Compagni Dicean Quanti Qui Siamo Primi Secondi Ed Infimi Che Tutti Non Siamo E Quali Nel Pugnar Ma Tutti Necessari Or Gli È Tempo E Lo Vedete Doprar Le Mani Non Vi Sia Chi Pieghi Dunque Alle Navi Per Timor Divana Minaccia Ostile Ma Procedete Avanti E L'un L'altro Incoratevi E Mertate Che L'Olimpio Tonante Vi Conceda Di Risospinger L' Nimico E Rotto Inseguirlo Fin Dentro Alle Sue Mura Si Sgridando Animarla Che O Certame Come Candidi Nembi E L'alte Cime Delle Montagne In Alba E Campi Erbosi E Pingui Seminati E Porti E L'Idi L'onda Sola Del Mar Non Soffre Il Velo Delle Fioccanti Falde Onde Il Celeste Nembo Ricopre Delle Cose Il Volto Tale All'or Densa Di Volanti Sassi La Tempesta Piove A Quinci Dai Teocri Scagliata E Quindi Dagli Achivi E Immenso Sorge A Rumor Per Tutto Il Lungo Muro Ma Nei Troiani Nell'illustre Torre Ne Avrian Le Porte Spezzato E Le Sbarre Se Alfin Contro Gli Achei Non Incitava Giove L'ardir Del Figlio Sarpedonte Qual In Mandra Di Buoi Fiero Lione Imbracciossi L'eroe Subitamente Il Bell Rotondo Scudo Ricoperto Di Ben Condotto Sotto Il Bronzo E Dentro A Vavea L'Industria Artefice Cocito Quoi Tarini A Più Doppi E Urlato Intorno Da Aurea Verga Perenne Il Cerchio Intero Con Quest' Innanzi Al Petto E Nella Destra Due Lanciotti Vibrando In Camminossi Qual Montano Lion Che Stimolato Da Lunga Fame Dal Gran Cor L'assalto Tenta Di Pieno Ben Munito Ovile E Quantunque Da Cani E Da Pastori Tutti Sull'armi Custodito Il Trovi Senza Prova Non Soffre Ser Respinto Dal Pecorile Ma Vi Salta In Mezzo E Vi Fa Preda O Da Veloce Telo Di Man Pronta Riceve Aspra Ferita Tale Il Divino Sarpedon Dal Forte Suo Cor Quel Muro Da Salir Fu Spinto E Asprezzar Nei Ripari E Volta Ondè Che Lungo Il Xanto Una Gran Terra Possediam Da Menosito E Di Biade Fertili E Di Viti Certo A Ciò Che Primiera Andiam Tra I Lici Nelle Calde Battaglie Ondè Alcundessi Gridarsi Intenda Gloriosi E Degni Son Del Comando I Nostri Re Squisita E L'or Vivanda E Dolce Ambrosia Il Vino Ma Grande Il Core E Nella Pugna I Primi Se Il Fuggir Dal Conflitto Caro Amico Ne Partorisse Eterna Giovinezza Non Io Certo Vorrei Primo Di Marte I Perigli Affrontar Né D'invitarti A Cercar Gloria Nei Guerrieri Affanni Ma Mille Essendo Del Morir Le Vie Né Scansar Nullo Le Potendo Andiamo Noi Darem Gloria Ad Altri Od Altri A Noi Disse Ne Glauco Si Ritrasse Invietro Né Ritroso Il Seguì Con Molta Mano Dunque Di Lì Ci S'avviare Livide Rovinosi E Diritti Alla Sua Torre Affilarsi Il Petide Menesteo E Sgomentossi Girò Gli Occhi Intorno Fra Gli Chivi Spiando Un Qualche Duce Che Lui Soccorra E I Suoi Compagni Insieme Scorre Gli Agliaci Che Indefessi E Fermi Sostenean La Battaglia E Avevan Dappresso Teucro Pordianzi Della Tenda Uscito Ma Non Poteva Far Loro Avver Un Modo Le Sue Grida A Sentir Tanto È Il Fragore Di Che L'aria Rimbomba Alle Percosse Degli Scudi Degli Elmi E Delle Porte Tutte Un Tempo A Salite Onde Spezzarle Spalancarle Immantinente Idunque Manda D'Aiace Il Banditorto Ota E Va Gli Dice Illustreraldo Vola Chiama Gli Aiaci Chiamali Ambe Due Che Questo È Il Meglio Insì Granduapo Un' Alta Strage Qui Veggo Già Imminente I Duci Dell'Icio Stuol Con Tutta La L'or Possa Qua Piombano E Mostrar Già In Altro Incontro Che Egli Son Nelle Zuffe Impetuosi Sambogli Eroi Chio Chiedo In Gran Travaglio Si Trovan Di Guerra Almen Ne Vegne Il Forte Iace Telamonio E Il Seguate Ucro Con L'arco Di Ferir Maestro Corse L'araldo Obbediente E Ratto Per La Lunga Muraglia Attraversando Le File Degli Achei Giunse Agli Aiaci E Compreste Parole Aiaci E Disse Incliti I Duci Degli Argivi Il Tutta Forza Si Vanno A Rovesciar Sovresso I Lici Capitani E Di Costoro L'impeto È Noto Nel Pugnar Se Voi Siete In Gran Briga Voi Medesmi Almeno Vien Tu Forte Figliuol Di Telamone E Tu Teucro Signor D'arco Tremendo Tacque Ed Il Grande Telamonio Figlio Al Figlio Doileo Si Volse Disse Tu Aiace E Tu Forte Partì L'eroe Ciò Detto Ed Il Germano Teucro Il Seguiva E Pandion Portante L'arco Di Teucro Costeggiando Il Muro Alla Torre Arrivare Di Menesteo Ed Entrar Nella Zuffa Appunto In Quella Che A Negro Turbo Simiglianti I Duci Animosi Dei Lici Avean Dei Merli Già Vinto Il Summo Si Scontrar Gli E Roi Fronte A Fronte Adesso Tal Che Nihun Dei Presenti Anco Sul Fior Delle Forze Il Potrebbe Agevolmente A Due Man Sollevar Ma Lieve In Alto Le Vollo A Iace E Lo Scagliò L'orrendo Colpo Diruppe Il Bacinetto E Tutta L'ossa Del Capo Sfracellò Dall'alta Torre Il Percosso Annotator Simile Cadde E L'alma Fuggì Teucro Di Poi Distrale A Glauco Il Nudo Braccio Impiaga Mentre Il Muro Assalisce E Lo Costrigne La Pugna Abbandonar Glauco Od Un Salto Giù Dagli Spaldi Gittasi Furtivo Onde Nessuno Degli Achei S'abvegga Di Sua Ferita E Villania Gli Dica Ben S'accorse Sarpedonte Ed Alta Dell'amico Al Partir Doglia Il Trafisse Ma Non L'Intossi Della Pugna E Giunto Con La Lancia Il Testori D'Alcmeone Gliela Ficca Nel Petto E A S'è La Tira Segue Il Trafitto L'asta Infissa E Cade Boccone E L'Armi Risonar Sovresso Con La Manforte Quindi L'Icio Duce Un Merlo Aferra A Sello Trage E Tutto Lo Di Rocca Snodossia Al Suo Cadere La Soperna Muraglia E Larga Molti Fece La Strada Allor Ristretti Insieme Mossero Contra Sarpedonte I Due Telamonidi E Teocro Donostrale Al Petto Il Saetò Raccolse Il Colpo Il Locente Fermaglio Dell'immenso Scudo Che Giove Dal Suo Figlio Allora Allontanò La Parca E Non Permise Che Davanti Alle Navi Egli Cadesse La Salse A Iace Ad Un Medesmo Tempo E Allo Ma Non Del Tutto Che Il Corpo Ranco Gli Porgea Speranza Della Vittoria E Al Suo Fedel Drappello Rivolto Si Gridò Lici Guerrieri Perché L'impeto Vostro Si Rallenta Ben Che Forte Io Mi Sia Sol Possio Atterrar Questo Muro E Dalle Navi Aprir La Strada A Me Unite Ordunque Che Forza Unita Tutto Vince E Disse E Vergognosi Rispettando I Lici Le Regali Rampogne S'addensaro Dintorno Al Saggio Condottier Dall'altro Lato Gli Argivi Nell'interno Muro Rinforzan Le Farangi E D'ambe Parti Cresce Il Travaglio Della Dura Impresa Però Che Né Il Valor Degli Animosi Lici Attraverso Dell'Infranto Muro Alle Navi Potea Farsi La Strada Ne I Sai Tanti Achei Dall'occupata Muraglia I Lici Di Scacciare Ma Quale In Poder Che Comune Abbia Il Confine Fan Due Villan La Pertica Alla Mano Del Limite Baruffa E Poca Lista Di Terra E Tutto Della Lite Il Campo Così Dei Merli Combattean Costoro E Fatti Le Targhe Dappertutto Torri E Spaldi Rosseggiano Di Sangue Troiano Ed Acheo Ne Fra Gli Achei Nullo Ancor Segno Si Vedea Di Fuga Siccome Onesta Femminitta A cui Procaccia Il Bitto E La Conocchia In Mano Tien La Bilancia E Vi Sospende E Pesa Con Risorosa Trutina La Lama Onde I Suoi Figli Sostentar Di Scarso Alimento Così Dei Combattenti Equilibrata Si Tenea La Pugna Finchè Lora Pur Venne In Che Dovea Spinto Da Giove Superar Primiero Ettore La Muraglia Alza E Repente La Terribile Voce Ed Accorrete Grida O Forti Troiani Urtate Il Muro Spezzatelo Gittate Al Fin Le Fiamme Vendicatrici Nella Classe Achea Ludiro I Teocri Ed Incitati E Densi Avventarsi Ai Ripari E Sovra Il Muro Montare Collaste In Pugno Appole Porte Un Immane Giacea Macigno Acuto Non L'avrì Ammosso Agevolmente Due Dei Presenti Mortali Anche Robusti Per Carreggiarlo A Questo Gli Ed Dipiglio Ettore Ed Alto Sollevò Lo E Solo Senza Fatica L'agitò Che Giove In Mandelduce Lo Rendeva Leggero E Come Nella Manca Il Mandriano Lieve Sostiendo Nariete Il Vello Insensibile Peso A Questa Guisa Ettore Porta Sollevato In Alto L'enorme Sasso E Va Direttamente Contro L'assito Che Compatto E Grosso Delle Porte Munì Alla Doppia Imposta Da Due Forti Sbarrate Internamente Spranghe Traverse Ed Uno Era Il Serrame Fattosi Appresso Ed Allargate Ferme Saldamente Le Gambe Onde Con Forza Il Colpo Liberar Percosse Il Mezzo Al Fulmine Del Sasso Sgangherarsi I Cardini Dirutti Orrendamente Muggir Le Porte Si Spezzar Le Sbarre Si Sfraccellò L'assito Ed Ogni Parte Le Scheggene Volar Tale Fu Il Pondo E L'impeto Del Sasso Che Di Dentro Cadde E Posò Pel Barco Cene Le Man Gli Sguardi Mettean Lampie Faville E Non L'Avria Quando Eifiero Saltò Dentro Le Porte Rattenuto Verun Che Dio Non Fosse Alle Sue Schiere Allor Si Volse A Tutte Comandò Divarcar La Che At Trincera Obediro I Troiani Immantinente Altri Il Muro Salir Altri Non Daro Le Spalancate Porte Al Margli A Chi Vi Fuggono E Immenso Ne Seguì A Tumulto Libro Decimo Terzo Poiché Giove Appressati Ebbe Alle Navi Con Ettore I Troiani I In Travaglio Incessante La Sciolli De Volt Indietro I Fulgi D'occhi A Riguardarsi Pose Del Trace Di Cavalli Agitatore La Contrada E De I Misi A Stretta Pugna Valorosi Guerrieri E De I Famosi Pomolghi Giustissimi Mortali Che Di Latte Nutriti A Lunga Etate Producono I Lordi Ne Più Di Troia Dava Un Guardo Alle Mura In Se Pensando Che Nessun Dio Di Scendere Dei Teucri O Dei Greci In A Ita Oso Sarebbe Ne In Banzi Stava Alla Vedetta Intanto Il Ren Nettunno Che Sull'alte Assiso Selvosecime Della Traccia Samo Contemplava Di L'aspro Conflitto E Tutto L'ida E Troia E Degli Achei Le Folte Antenne Si Vedea Davanti I Viuscito Dell'onde Gli Sedea E Del Cader Dei Greci Impietosito Contro Giove Fremea Ad Alto Disegno Ratto Spiccossi Dall'alpest Trevetta E Discese Tremare Le Selve I Monti Sotto Il Piede Immortal Dell'Incedente Irato Enosigeo Tre Passi E Fece E Al Quarto Giunse Alla Sua Meta In Ege Ove Dauro Corruschi In Fondo Al Mare Sorgono Eccelsi I Suoi Palagi Eterni Qui Venuto I Veloci Oro Criniti E Ripeti Cavalli Al Cocchio A Gioga In Aurea Vesta Si Ravolge Tutta La Divina Persona Ed Impugnato Laureo Flagello Di Gentil Lavoro Monta Il Carro E Legger Vola Sull'Unda Dagli Migorghi Uscite A Lui Dintorno Conoscendo Il Rellor Lampie Balene Esultano E Per Gioia Il Mar Si Spiana Così Rapide Volano Le E Ristorati D'Ambrosio Cibo Gli Allacciò Di Salde Aure Pastoie Ed Insolubi Il Nodo Onde Attendean Li Fermi Il Redituro Rellor Che Al Campo Degli Achei S' Indirizza Una Fiamma Sembianti O Una Procella Affollati Indefessi E D'alte Grida L'aria Impiendo I Troiani Furiando Seguon Dettori Passi Il Corri Pieni Della Speranza D'Occupare Le Navi E Tra Le Navi Sterminar Gli Achei Ma Di Calcante Presa La Sembianza E La Gran Voce Raccendia Nettuno Gli Ardolici Guerrieri E Pria Rivolto Agli Aiaci Gridava Ah Vi Ricordi Che Il Campo Achivo Col Valor Si Salva Non Col Freddo Timor Non Io Dei Teocri Che In Folla Superar L'Altamuraglia Le Ardite Mani Agli Altri Posti Or Temo Ove A Tutti Terran Fronte Gli Achei Ma Qui Temio D'Assai Qualche Sinistro Qui Dove Questo Inviperito E Torre Che Del Gran Giove Si Millanta Figlio Guida I Teocri E S'avventa Come Fiamma Ma Se In Mente A Voi Pone Un Qualche Dio Di Contrastarli E Di Dar Core Altrui Certo Mi Fo Che Lungi Dalle Navi De Spingerete Il Suo Furor Foss Anco Lo Stesso Giove Che Gli Infonde Ardire Così Parla Nettunno E Con Lo Scettro Toccando Li Ambi Due Per Le Lormembra Una Divina Vigoria Diffuse Che Tutta Alleggerendo La Persona Le Man Polso Aggiunse Ed Alia Al Piede E Ciò Fatto Sparì Con La Prestezza Di Veloce Sparvier Che Nella Valle Visto Un Augello Da Scoscesa Rupe Si Precipita Piombo Sulla Preda A Iacedo Ileos Accorse Il Primo Del Portento E Al Figliol Di Telamone Di Subito Converso Amico Lei Disse Colui Che Ne Parlò Non Egli Al Certo E L'indovino Augurator Calcante Ma Qualche Dell'Olimpo Abitatore Che Ne Prese Le Forme Ne Comanda Di Pugnar Per Le Navi Agevolmente Si Riconosce Un Nome Ed Io Datergo Lui Conobbi All'Incesso Appunto In Quella Che Si Partiva E A Me L'avvise Il Core Che Di Battaglia Più Che Mai Bramoso Mi Ferve In Petto Sì Che Mani E Piedi Brillarmi Sento Del Desio Di Arnianelo Con L'Indomito E Torre Era Di Questi Tale Il Discorso E Tal Dell'Armi Il Caldo Desir Che In Petto Avea L'or Posto Il Nume Nettuno Intanto Degli Achei Ridesta L'ultime File Che Scorate E Stanche Dal Marzial Travaglio Appo I Navigli Prende Un Respiro E Di Grandual Cagione Era Loro Il Veder Che L'alto Muro Rivo Le Ravivò Nettuno E Priale Ito E Teucro E De Piro E Peneleo E Merione Ed Antiloco E To Ante Tutti Eroi Bellicosi Inanimando Oh Vergogna Esclamò Così Combatte Or Dell'Argiva Gioventude Il Fiore Nel Valor Delle Vostre Armi Io Sperava Salve Le Navi Ma Se Voi La Fiera Pugna Cessate Il Dì Supremo Rompere I Troiani Essi Che Dianzi Non Erano Si Né Un Momento Pure Far Fronte Ai Greci E Ne Fuggian La Possa Come Timide Cerve Che Baganti Per La Foresta E Inbelli E Senza Core Son Di Linci Di Lupi E Leopardi L'ingorde Canne A Satollar Serbate Or Ecco Che Lontan Dalla Città De Fino Alle Navi La Battaglia Spingono Tutto La Cagion Per L'onta Che Gli Fece Al Pelide A Noi Non Lì C'è Vero Un Patto Abbandonar La Pugna Via Semendi L'error Le Generose Alme L'or Falli A Riparar Son Preste Né Voi Sendo I Più Forti Onestamente Il Valor Vostro Rallentar Potete Né Dio Col Vile Che Pugnar Ricusa So Corrucciarmi Ma Con Voi Mi Sdegno Altamente Con Voi Che Fatti Ormolli Ed I Gnavi E Codardi Un Maggiordanno Vi Preparate In Se Ciascuna Dunque Il Pudor Sveglie Del Dysnor La Tema Crand È Il Certame Che S' Accese Il Pro De Ettore Quegli Che Le Navi Assalta E Le Porte Già Ruppe L'alta Sbarra Da Questi Di Nettuno Guardi Il Duro Assalto Dei Troiani Ed Detor Fermo A Tendea Come Sieve Pestipando Ed Appoggiando Scudo A Scudo A Sta Ad A Sta Ed Elmo Ad Elmo E Guerriero A Guerriere Sicché Gli Celsi Cimier Sui Conni Rilucenti Insieme Confonde Annunda Delle Chiome Equine Così Densati Procede Di Punta Contro Il Nemico Questi Forti Ognuno Nella Robusta Mano Arditamente Bilanciando Il Suo Telo E Di Dar Dentro Tutti Vogliosi Fur Primieri I Teocri Stretti Insieme Affarimpeto Precorsi Dall'Intrepido Ettor Pari A Veloce Rovinoso Macigno Che Torrente Per Gran Pioggia Cresciuto Da Petrosa Rupe Di Velse Spinse Al Basso E Evola Precipite A Gran Salti E Si Fa Sotto La Selva Risonare Ne Il Corso Allenta Ficché Giunto Alla Valle I Visiqueta Immobile Così Pel Campo E Torre Seminando La Strage Infino Al Mare Penetrar Minacciava E Senza Intoppo Fra Le Navi Cacciarsi E Fra Le Tende Ma Come Affronte I Giunse Della Densa Falange S' Arrestò Pano Vedendo Di Spezzarla Ogni Mezzo E Di Rincontro L'appuntar Con Le Lance E Con Le Spade Si Fieri I Figli Degli Achei Che A Forza L'allontanare Respinto Edie Da Dietro E Ad Alto Ai Suoi Gridò Troiani E Lici Ed Ardani De Voi Fermo Tenete Che Ben Che Denso Lo Squadron Nemico Non Sosterrammi A Lungo E All'urto Io Spero Della Mia Lancia Piegherà Se In Vano Non Eccitommi Il Più Possente Iddio L'altitonante Di Giunon Marito Di Ciascuno Destar La Lena Il Core Queste Parole Allor Di Priamo Il Figlio Con Grande Ardir De Ifobo Si Mosse E Davanti Portandosi Lo Scudo Che Tutto Il Ricopriva Al Lento Passo S'avanzò Merion Dimira Il Prese Con La Fulgida Lancia E Impieno Il Colse Nello Scudo Taurin Ma Di Forarlo Non Gli Successe Che Alla Prima Falda L'Asta Si Franse Paventando Il Telo Del Bellicoso Merion Dal Petto Liscostossi De Ifobo Il Brocchiero E L'argo Lico Ero Vista Spezzarsi La Lancia E Tolta La Vittoria Irato Si Ritrasse Fra I Suoi Quindi Lunghesso Le Navi E Corse Alla Sua Tenda In Cerca Di Un Riposto Lancion La Pugna Intanto Cresce Ed Immenso Si Solleva Il Grido Il Telamonio Teucro Innanzi A Tutti Imbrio Distese Acerrimo Guerriero Cui Mentori Di Ricche Questri Razze Possessor Generò Tenea Costui Pria Dell'arrivo Degli Achei Suo Seggio Impedeo Disposata Alla Leggiadra Medesicaste Del Troiano Sire Spuria Figliuola Ma Venuti Greci Rivenne Adilio E Pure E Fra Troiani Distinto Di Valor Nelle Regali Case Abitava E Il Rettene All' Impregio Del Parco E Figli A Costui L'asta Infisse Sotto L'orecchio Il Buonte L'amonide E Tosto Nella Svelse Imbrio Cadeo A Frassino Simil Che Sulla Cima D'una Montagna Da Lontan Veduta Reciso Dalla Scure Al Suolo Abbassa Le Sue Tenere Chiome Così Cadde Riverso E L'Armi Gli Sonardi Intorno Tirapirle Bramuso Immantinente Teocro Accorse Ma Pronto In Lui Diresse La Fulgida Asta E Thor L'altro Che A Tempo Del Colpo S'avvisò Scansolo Alquanto Ed In Sua Vece Lo Raccolse In Petto Il Figliuol Dell' Lattori Decderato Anfimaco Che Appunto In Quel Momento Entrava Nella Mischia Strepitoso E Cadde E Sopra Gli Tornò Lo Sbergo A Levar Del Magnanimo Caduto Della Fronte Il Bellelmo Ettore Vola Ma Dajace Aggiunse Il Fulminato Splendido Telo Che Lettore Opetto Non Offese Egli No Che Tutto Quanto Era Nel Ferro Orribilmente Chiuso Ma Di Tal Forza Gli Percosse Il Colmo Dello Scudo Che Pur Lo Risospinse Sì Che Scostarsi Fu Mestier Dall'uno Cadavere Dall'altro E Dagli E Chivi Abbandonarli Anfimaco Fra I Suoi Fu Ritratto Da Stichio E Menesteo Atenei Condottieri Imbrio Dai Forti Aiaci Similianti A Due Leoni Che Tolta Al Dente Di Gagliardicani Una Capra Talor Taro E Lui Tratte Gli Larmi Il Figlio Doileo Della Morte Danfimaco Sdegnoso Mozza La Testa Fe Volar Dal Busto Indi Fra I Teocri La Gettò Rotata Come Lubrico Globo E Al Piede Torre La Travolse Sanguigna Nella Polve Non Fu Senz'alto Di Nettun Di Sdegno Danfimaco La Morte Al Dio Nipote Risoluto In Sua corda E Teocri Il Danno Fra Le Navi E Le Tende Il Corruccioso Nume Avviossi Ad Animar Gli Achivi Scontrollo Idomeneo Che Appunto In Quella Un Amico Lasciava Lui Pocanzi Fuor Della Pugna Dai Compagni Addutto E Ferito Al Ginocchio Ai Medicanti Commessa Nella Cora Il Recre Tese Da Quella Tenda Si Partia Pur Sempre Desideroso Di Battaglia Ed Ecco Preso Il Volto E La Voce Di Toante D'Andremone Figliol Che Di Pleurone E Dell'Eccelsa Calidon Signore Agli Etoli Imperava E Al Par D'un Nume Lo Riveria La Gente Ecco Nettunno Fargli S'innanzi E Dire Idomeneo Consigliar De Cretesi Ove N' Andaro Le Minacciate Aeteucri Alte Minacce Dai Figli Degli Achei Nullo Qui Manca Al Suo Dover Rispose Ignossio Duce Nullo Per Mio Sentire E Sappiam Tutti Pugnar Nessun Davi Il Tema E Preso Nessun Fiaccato Da Desidia Fugge L'affanno Marzial Ma Del Possente Giove Questa È La Fantasia Che Lungi Dalla Patria Per I Inonorati Qui Debbano Gli Achei Ma Tu Che Fosti Sempre Un Forte Otto Ante E Altrui Sei Uso De Star Coraggio Se Allentarlo Vedi Segui A Farlo E Rinfranca Ogni Guerriero Possa Da Troia Replicò Nettuno Non Si Far Più Un Ritorno E Qui Dei Cani Rimanersi Sollazzo Ognun Che Cerchi In Questo Giorno Abbandonar La Pugna Va Ti Riarma E Vieni E Tenteremo Benché Due Soli E Mischiossi Il Dio Nel Travaglioso Mortal Conflitto Rientrò Veloce Nella Sua Tenda Idomeneo Di Belle Armi Vestissi Tutto Quanto E Tolte Due Lance S'avviò Simile In Vista Alla Corrusca Folgore Che Giove Vibra Dall'alto A Sgomentar Le Gent E Di Luci Di Solchi Il Ciel Campeggia Così Splende Al Acciaro Intorno Al Petto Domeneo Gli Disse Ove Corri Si Ratto E Perché Lasci Di Letto Amico Merion La Pugna Se Tu Forse Ferito E Qualche Punta Ti Tormenta Di Strale O Da Arrecarmi Qualche Avviso Ne Vieni Andiamo Chio Stesso Non Di Riposi Ma Di Pugna O Brama Vengo Rispose Merion Dunasta Provvedermi Domeneo Se Celebrami Alla Parete Ne Troverai Poggiate Entro La Tenda Tutte Belle Troiane E Da Mettolte Ad Uccisi Nemici Io Li Combatto Sempre D'appresso E Così D'aste Io Feci E Del Metti E Di Scudi Ombelicati E Di Luci Di Usberghi Un Tanto Acquisto Ed Io Pur Nella Tenda E Nella Nave Ho Molte Spoglie Dei Troiani In Serbo Forse Al più Degli Acaiban Noti In Guerra E Il Mio Valor Ma Tu Il Conosci Io Spero Sì Lo Conosco I Domene Ho Riprese Ma Che Ridir Lortu L'agguato È Il Campo Ove In Sua Chiarità Splende Il Coraggio E Dal Codardo Si Discerne Il Prode Color Cangia Il Codardo E Il Cor Malfermo Non Gli Permette Di Tenersi In Moto Un Solo Istante Manca Il Ginocchio Sul Calcagno S'accascia E Immaginando Vicino Il Suo Morir L'alma Nel Seno Palpita E Trema Dibattendo I Denti Ha Collocato Nell'insidia Il Forte Ne Cor Cangia Ne Volto E Della Zuffa Il Momento Sospira E A Noi Tenuti Tra I Più Gagliardi Se L'andarne Tocchi Il Tergo No Piegheratti Il Petto E Diritto Corrente All'inimico E Tra i Primieri Avvolto E Nel Più Denso Della Battaglia Ma Non Più Parole Onde A Caso Qualcun Sopravvenendo Di Vanitosi Cianciatori A Dritto Non Ci Getti Rampugna Or Su Da Fretta Nella Tenda E Una Forte Asta Ti Piglia Disse E L'altro Volò Prese Veloce Una Ferrata Lancia E La Battaglia Anelando Raggiunse Idomeneo Quals Avanza Il Conflitto Il Sanguinoso Nume Dell'Armi E Suo Diletto Figlio L'accompagna Il Terror Che Odace E Forte Anche I Più Fermi Fa Tremar L'orrenda Coppia Lasciati Della Traccia I Lidi Va Degli Efiri A Guerreggiar Le Genti O I Magnani Mi Flegi E Non Ascolta Più Che Questi Ancordubbiando A Cui La Vittoria Inviar Tali Nel Ferro Lampeggianti Procedono Alla Pugna Condottieri Di Prodi Idomeneo E Mirione Che Premier Diceva Da Qual Parte In Battaglia Entrata Grada O De Eucalide Valoroso A Destra Oppur Nel Centro O Sosterren Piuttosto La Sinistra Gli Equivi A Mio C'è il più prestante Settier Dei Greci Teocro Gagliardo Combattente Insieme A Piofermo Daran Questi A De Torre Per Audace Che I Sia Molto Travaglio Nella Fervida Mischia E Costarcaro Gli Faranno Il Tentar Di Superarne L'invita Forza E I Minacciati Legni Con Le Fiamme A Salir Seppur Lo Stesso Giove Non Scenda Con Le Propriie Mani A Gittarvi Gli Incendi Ammortà L'uomo Che Sia Di Frutto Cereal Nudrito E Qui Possa Del Ferro Delle Pietre Il Colpo Violar Non Fia Che Mai Il Grande Iacete L'amonio Ceda Non Allo Stesso Violento Achille Che Di Corso Bensì Ma Fiornol Vince Nel Pugnar Di Pied Fermo Or Noi Del Campo Rivolgiamoci Alla Manca E Vediamo Tosto Se Darem Gloria Ad Altri O D' Altri A Noi Volar Ciò Ditto Alla Prefissa Meta I Troiani Veduto Idomeneo Come Vampa Di Foco Alla L'or Volta Col Suo Scudier Venirne Orrendo Ipure Di Scintillanti Arnesi Inanimando Se Medesmi A Vicenda Ad Incontrarli Immossero Tutti Di Concerto Allora Surse Avanti Alle Poppe Aspro Conflitto A Quella Guisa Che Nei Caldi Giorni Quando Copre Le Vie La Molta Polve Salza Turbo Di Vento Che Solleva Sibilando Di Sabbia Una Gran Nube Tali Ardendo Nel Cor Di Porsi A Morte Quei Ferri Acuti S' Attaccar Le Schiere Irto Era Tutto Il Campo Orrida Vista Di Lunghe Aste Impugnate E Il Ferreo Lampo Degli Sberghi Degli Elmi E Degli Scudi Tutti In Confuso Folgoranti E Tersi Facea Barbaglio Agli Occhi E Stato E Fora Ben Audace Quel Cor Che Vista Avesse Tranquillo E Lieto La Crudel Contesa Così Divisi Di Favor Li Due Possenti Figli Di Saturno Acerbe Ordian Gravezze Ai Combattenti Eroi Di Qua Giove Ai Troiani Al Forte Torre La Vittoria Desia Non Che Gli Intero Voglia Lo Scempio Della Gente Achea Ma Sol Quanto Ad Innalzar Del Grande Achille Basti La Gloria Ed Onorar La Madre Di Là Furtivo Dai Suoi Gorghi Uscito Nettunno Infiamma Con La Via Presenza Degli Argivi Il Coraggio E Del Vederli Domi Dai Teucri Doloroso Freme Contro Giove Di Sdegno Una Ed Entrambi L'origine Divina E Il Nascimento Ma Nacque Giove Il Primo E Più Sapea Quindi Il Minor Fratello Alla Scoperta Oso Non Era Dai Tarli E Solo Celatamente Ed Insembianza Umana Infonde A Loro Ardire A Questo Modo L'un Nume L'altro Agli Un Agli Altri Iniqua D'aspre Discordie Ordiro Una Catena Che Ne Spezzare Si Potea Ne Sciorre E Che Stese Di Molti Al Suo La Forza Quantunque Sparso Di Canizie Il Crine Con Vigor Fresco Allora I Domeneo Fatto Ai Greci Coraggio I Teucri Assalse E Sbaragliolli Ucciso Trioneo Di Cabeso Poc'anzi Era Costui Venuto Al Grido Della Guerra E A Sposa La Più Bella Chiedea Senza Dotarla Delle Fanciulle Priamè Cassandra E L'alta Impresa Di Scacciar Da Troia L'or Malgrado Gli Achivi In Prometea Gli Avea Di Questo Intenzion Già Data Il Re Vecchio E L'assenso Ed Animato Dalle Promesse Il Vantotor Pugnava Arditamente Ed Incedea Superbo Con La Fulgida Lancia Idomeneo La Docchiò Lo Colpì Infisse Il Telo In Mezzo O Trioneo Se Tutte Che Toffesti Al Retroiano Al Te Promesse Ad Impirai Su Tutti I Mortali Purio Te Rotti In Pregio Priamo La Figlia Ti Promise E Noi Altra Sposa Toffriam La Più Leggiadra Delle Figlie Da Tride E Lei Quittosto Farendar Govenir A Questo Patto Che Tu Di Troia Despugnar Naiti La Superba Città Dunque Ne A Vendicarlo Avanzossi Pedon Anzi Al Suo Carro Asio E Anelanti Altergo Gli Guidava Il Fida Origa E Corridor Mentre Egli A Ferir D'un Bel Colpo I Domeneo Tutto Intende Il Suo Cor Questi Il Prevenne E La Lancia Gli Spinse Nella Gola Sotto Il Mento E Passolla Asio Cadeo Siccome Quercia O Pioppo O Dal Topino Qui Sul Monte Tagliar Con Raffilate Bipenni Fabri A Nauti Cuso E Giacque Lungo A Terra Disteso Innanzi Al Cocchio E Digrignava I Denti E Con Le Mani Strignia Rabbioso La Cruenta Polve Smarrì L'Origa Il Cor Né Per Sottrarsi Alla Manda I Nemici Addietro Osava Dar Volta Al Cocchio Il Giunse In Quello Stato Antiloco Con L'Asta E In Mezzo Al Ventre Lo Trivellò Che Nulla Lo Difese L'Interzata L'Origa Ed Al Belcarro Riversò Sianelante E Ai Cavalli Dato Di Piglio Il Vincitor Dai Teocri Li Sospinse Agli Achei D'Asio Caduto De Ifo Bodolente Con La Picca Si Strinse Addosso Al Ridicreta E Trasse Previde Il Colpo E Curvo Idomeneo Sotto Il Grandorbe Si Raccolse Tutto Dello Scudo Taurin Che Di Fulgente Ferro Il Contorno E Doppia Avea La Guigia Riparato Da Questo Egli La Punta Schivò Dell' Asta Hostile Che Sorvolando Veloce Delivò Nel Suo Trascorso Lo Scudo E Secco Risonarlo Fece Ne Indarno Uscì Dalla Man Forte Il Telo Ma L'I Paside Ipsenore Percosse Sotto I Precordie L'atterrò Gran Vanto Si Rie Sul Morto L'Uccisor Gridando Asio Non Giace In Ulto E Alle Tremende Porte Scendendo Di Pluton Mi Spero Fia Nel Compagno Che Io Gli Do Contento Contristò Degli Achei Quel Vanto I Petti D'antiloco Sugli Altri Il Bellicoso Corne Fu Tocco Ne Lasciò Per Questi In Abbandon L'Amico Anzi Accorrendolo Coprì Dello Scudo E Lo Protesse Sicchia La Storre E Mecisteo Due Cari Dall'Estinto Compagni In Sulle Spalle Recarse Lo Potero E Dalle Navi Trasportarlo Mettendo Altri Lamenti Non Rallentava Idomeneo Frattanto Il Magnanimo Core E Vi E Più Sempre L'Infiammava La Brama O Di Coprire Qualche Troiano Dell'Eterna Notte O Di Far Sua Caduta Egli Medesmo Risonante Il Terren Solche Dei Greci Allontani L'Eccidio Era Fra i Teucri Un Caro Figlio De Sieta Il Prode Alcatò Già Consorte Alla Maggiore Delle Figlie D'Anchise Ippodamia Che Al Genitor Carissima E Alla Madre Onoranda Matrona Ogni Compagna Vince Di Volto E Di Prudenza Esperta In Tutte L'Arti Di Minerva Ondella D'un Dei Più Chiari Fra Gli Eroi Fu Sposa Di Quantilio Navea Nel Suo Gran Sino Ma Sotto La Cretense Asta Domollo Nettunno E Prima Gli Annebbiò Le Luci Poi Per Le Belle Membra Gli Diffuse Tale Un Torpor Che Ne Fuggirsi Addietro Ne Scansarsi Potea Ma In Motto E Ritto Come Colonna O Pianta Alto Chiomata Stavasi E Tale Lo Colpì Nel Petto Di Domeneo La Lancia E La Lorica Della Persona Inutile Difesa Gli Traforò Vi E Un Rauco E Sordo Suono Il Lacerato Usbergo Strepitoso Alcatò Cadde E Il Battere Del Core Fella Cima Tremar Dell' Lasta Infissa Chi Vi Alfin Tutta Si Quetò Superbo Del Glorioso Colpo I Domeneo Alto Sclamò De I Fobo E Ti Sembra Che Ben Sadegui Con Tre Morti Il Conto D'un Solo I Nane Fu Il Tu Vanto Folle Vieni Mi Affronte E Vedrai Qual Io Mi Vegna Qui Rampollo Di Giove E E Primo Ceppo Minosse Generò Giusto Di Creta Conservator Minosse Il Generoso De Eucalione E Questi Me Nell'ampia Creta Di Molto Popolo Signore Ed Ora Troia Mi Portare Le Navi A Te Fatale Al Padre A Tutti Te Te Ucri Stette Allacre Parlar Fra Due Sospeso De Ifobo Se In Cerca Retroceda Ad Un Valoroso Che L'aiuti O Se Gli Si Cimenti Pur Solo In Tal Pensiero Irdan Chise Al Figliuogli Parve Il Meglio E Negli Estremi Lo Trovò Del Campo Stante E Il Cor Roso Di Perpetuo Cruccio Perché Lui Che Tra I Prodi Avea Gran Fama Inonorato Il Retro Jan Lasciava Venne A Lui Dunque Così Disse Enea Chiaro Dei Teocri Capitan Se Cura Dei Congiunti Ti Tocca Il Tuo Cognato Esanime Soccorri Andiamo La Morte Vendichiam Dal Cato Che Undì Marito Di Tua Sorella T'educò Bambino E Corri Domeneo Lasta Ti Spense Si Commosse L'eroe Era Acceso Il Petto Del Desio Della Pugna E Dalla Volò Neggia Si Volse Come Fanciullo In Fuga Il Re Cretese Ma Fermo Stetta Ad Aspettarlo E Quale Cinghial Che Sente Le Sue Forze Aspetta In Solitario Loco Alla Montagna Dei Cacciator La Turba Alto Sul Dosso Arriccia Il Pelo E Una Terribil Luce Lampeggiando Dagli Occhi I Denti A Ruota Di Sbaragliar Le Torne Impaziente Degli Uomini E Dei Cani In Tal Sembianza Fermo Si Stava E Domeneo L'assalto Aspettando Denea Pur Volto Ai A Darmi Assalto Corre Il Figlio D'Anchise Egli A Distragi Operator Gagliardo E Ciò Che Forma Il Maggior Nervo Appur Degli Anni Il Fiore Io Son Qui Solo Né Del Par La Fresca Gioventù Mi Sorride Ove Ciò Fosse Con Questo Cor Qui Tosto Glorioso Lui Mia Morte O Mela Sua Farebbe Disse E Tutti Gli Fur Concordia Al Fianco Con Gli Inclinati Scudi Enea Dall'altra Parte Eccitando I Suoi Compagni Appella Deifobo A Soccorso E Pari E Il Divo A Genore Che Tutti Eran Con Esso Condottieri Dei Teocri E Li Seguì A Moltamandi Guerrieri Assimilianza Di Pecorelle Che Dal Prato Al Fonte Van Sulla Traccia Della Nosoduce E Ne Gode Il Pastor Tale Denea Per Seguace Squadron L'Alma Gioisce Con Le Lungaste Intorno Ad Al Cato Sazzufar Questi E Quelli Intorno Ai Petti Orribilmente Risonava Il Ferro Dei Combattenti E Due Guerrier Famosi D'Anchise Il Figlio E Il Regnator Di Creta Pari A Marte Ambe Due Con Dispietato Ferro A Vicenda Di Ferirsi An Brama Trasse Primiero Enea Ma Visto Il Colpo L'Aversario Schivollo E Tremolante Al Suol S'Infisse La Dardania Punta In Van Fuggita Dalla Man Robusta I Domeneo Percosse A Mezzo Il Ventre Enomao Spezzò L'asta L'incavo Della Corazza E Gli Intestini Incise Sicché Gli Cadde Nella Polve E Strinse Con E Ad Schivar Lo Stile Quindi A Pie Fermo E Ben Sapea Per Anco La Morte Allontanare Ma Dal Conflitto Mal Nel Bisogno Sottrae A Lui Il Piede De Ifobo Che Caldo Il Cor Di Rabbia Sempre In Lui Mira Visto L'oritrarsi A Lenti Passi Gli Avventò Ma Indarno Pur Questa Volta Il Telo Che Veloce Via Trasvolando Che Dal Comando Di Giove Impedito Stava In Quel Punto Sulle Vette Assiso Dell'Olimpo E Il Copria Doro Una Nube Misto Agli Altri Immortali A Cui Vietato Era Dell'Armi Il Sanguinoso Ludo Una Pugna Crudel Sul Corpo Intanto Da Scalafo Incomincia Al Morto In Vola De Ifobo Il Bellelmo E Merione Tale Sul Nemico Braccio Sconfitta Della Stilla Punta Si Ritrasse Tra I Suoi Corse Al Ferito Il Suo German Polite E Per Traverso L'Abracciando Il Cavò Dal Rio Conflitto Ed In Parte Venuto Ove L'Auriga Lungi Dall'Armi Coi Cavalli Il Cocchio Impronto Gli Tenea Questi Il Portaro Gemente Afflitto E Per La Fresca Piaga Tutto Sangue La Riversossi Dall'altra Parte Il Capo E Nandar Seco L'Elmo E Lo Scudo E A Lui La Morte Avvolse Visto Toone Che Volgea Le Terga Antiloco L'assalta E Al Fuggitivo Netta Incide La Vena Che Pel Dosso Quanto E Lungo Scorrendo Al Collo Arriva Netta L'incide E Resopino E Casca Nella Sabbia Stendendo Ai Suoi Compagni Ambe Le Mani Gli Fur Ratto Addosso Antiloco E Dell'armi Il Dispogliando Gli Occhi A E Teo Critenia Che D'ogni Parte Serrandolo Il Lucente Ampio Pavese Gli Tempestan Di Dardi E Mai Veruno Di Tanti Teli Di Sfiorar Del Figlio Di Nestore Il Gentil Corpo Potea Che Da Tutti Il Guardava Attentamente L'enosigeo Nettuno Ed Siade Adamante Ed In Lui Repente Impeto Fatto Con La Lancia Il Fere A Mezza Targa Preservò Del Greco La Vita Il Nume Dalle Chiome Azzurre E Spezzò La Nemica Asta Che Mezza Rimase Infissa Nello Scudo Aguisa Da Dusto Palo E Mezza Giacque A Terra Tieda Dietro A Tal Vista Il Feritore Salvandosi Tra I Suoi Ma Merione Spinse L'Asta Nel Ventre Al Fuggitivo Fra L'Umbilico E Il Pube Dove Del Ferro Immortal La Ferita E Lo Confisse Cadde Il Confitto Sulla Lancia E Tutto Si Contorcea Qual Bue Cui Di Ritorte Funi Annodato Su Pelmonte A Forza Strascinano I Bifolchi E Tale Anche Egli Si Dibattea Ma Il Suo Penar Fu Breve Che Tosto Accorse Merione E Svelta L'asta Dal Corpo L'acchetò Per Sempre Grande Battuta Sulle Traci In Cudi Alza Eleno La Spada E Dalla Tempia De Ipiro Fendendogli Di Rompe L'elmo E Dal Capo Glielo Sbalza In Terra Bruzzolò Risonante La Celata Tra Le Gambe Agli Achivi E Fu Chittosto La Raccolse Ma Negra Eterna Notte De Ipiro Coperse Addolorato Del Morto Amico Il Buon Minore Atride Contro Il Regale Roe Che A morte Il Mise Minaccioso Avanzossi Alto Squassando La Cutalancia Ed Eleno Arrincontro L'arco Tese Affrontarsi Ambo I Guerrieri Bramosi Di Vibrar Quegli La Picca Questi Lo Strade Sa E Primiero Di Primo Il Figlio E Colpì L'altro Al Petto Nel Cavo Del Torace Il Rio Quadrello Via Volò Di Risalto E A Quella Guisa Che Perlaia Agitato In Largo Vaglio Al Soffiar Dell' Auretta E Dalle Scosse Del Vagliator Sussulta Della Bruna Fava O Del Cece L'arido Legume Dall'usbergo Così Di Menelao Resultò Risospinto Il Sineo Telo Glielo Svelse Al Fine Il Generoso Agenore E La Piaga Destramente Fasciò D'Una Lanosa Fionda Che Pronta Il Suo Scudier Gli Avea Al Trionfante Atride Si Converse Pisandro All'or Di Punta E Negro Fato A Caderlo Spingeva In Rio Certame Sottito Ai Colpi O Menelao Venuti Ambo All' Assalto Gittò L'asta In Fallo Il Figliuolo D'Atreo Colse Pisandro Lo Scudo Hostil Ma Non Passollo Il Telo Dalla Targa Respinto E Nell'Estrema Parte Spezzato Non Di Men Gioinne Colui Nel Core E Vincitor Si Tenne Tratto Il Fulgido Brando All'or La Tride Avventossi Al Nemico E Questi All'ombra Dello Scudo Impugnò Ferrata E Bella Una Bipenne Nel Polito E Lungomanico Inserta Di Silvestre Olivo Mossero Entrambi Ad Un Medesmo Tempo Al Cono Dell' Elmetto Irto De Quine Chiome Sotto Il Cimier Pisandro Indarno La Scure De Chinò L'altro Lui Colse Nella Fronte Del Naso Alla Radice Crepitò L'osso Infranto E Sanguinosi Gli Cascar Gli Occhi Nella Polve Al Piede Incorvossi Cadendo E Menelaud Un Piaccalcato Dell'Ucciso Il Petto L'Armini In Vola E Glorioso Esclama Ecco La Via Per Cui Dei Bellicosi Dana E Le Navi Lascerete Al Fine Perfidi Teucri Ognordi Sangue Ingordi Vi Fu Poco La Verma Il Vagicani Con Altra Fellonia Con Altre Offese Violati I Miei Lari E Del Tonante Giove Ospital Tese Ospizio Accolti Accarezzati Oran Codesio Vi Strugge Di Gittar Nel Mezzo Delle Navi Le Fiamme E Degli Achivi E Roi Far Scempio Ma Verrà Chi Ponga Vostro Malgrado A Furor Tanto Il Freno Giove Padre Per Certo Uomini E Dei Di Saggezza Tu Vinci E Non Di Meno Da Te Vien Tutto Sin Ne Fando Eccesso Da Te Dei Teocri Difensor Di Questa Sempre D'oltraggi E D'ingiustizia Amica Razza Iniqua Che Mai Delle Rie Zuffe Di Marte Non Si Sbrama Il Cor Di Tutte Cose Al Fin Sente Sazietà Del Sonno Della Danza Del Canto E Dell'amore Piacere Più Cari Che La Guerra E Mai Sazzi Di Guerra Saranno I Teocri Tolse L'Armi Ci Ho Detto A Quell' Estinto Di Sangue Asperse E Come Inman Rimesse L'ebbe Dei Suoi Di Nuova L'inimico Volse La Faccia Nelle Prime File Fiero L'assalse Allor Di Pilimene Il Figlio Arpalion Che Il Suo Diletto Padre Alla Guerra Accompagnò Di Troia Per Non Mai Più Redire Al Patrio Lido S'avanzò Fulmino L'asta Nel Colmo Dello Scudo D'Atride E Senza Effetto Visto Il Suo Colpo S'arretrò Salvando Fra i Suoi La Vita Ed Ogni Parte Attento Guatando Che Non Giunga A Sta Nemica Ed Ecco Dalla Man Di Merione Una Freccia Volar Che Al Destro Clune Colse Il Fuggente E Sotto L'osso Accanto Alla Vescica Penetrò Diritto Caduto Sul Con Pietosa Cura I Generosi Paflagoni E Lui Collocato Sul Carro Alla Città De Conduce Andolorando Iva Con Essi Tutto In Lagrime Il Padre E Dell'Ucciso Figlio Nessuna Il Consolò Vendetta Pel Morto Arpalion Forte Crocciossi Paride Che Cortese Ospite Lebbe Fra Paflagoni Un Tempo E Dalla Cocca Sfrenò Di Ferrea Punta Una Seetta Del Reo Suo Fato Istrutto Avea Di Troia Veleggiato Alle Rive Da Lui Sovente Avea Detto Il Buon Veglio Poli Ide Che D'altro Morbo Nel Paterno Tetto O Di Ferro Troiano Egli Morrebbe Fra Le Argoliche Navi E Più Che Morte Di Tetra Infermità L'aspro Martire E Degli Achei Lo Spregio Egli Temette Di Pari De Lo Stralcolse Costui Sotto L'Oricchio Alla Mascella E Tosto L'Abbandonò La Vita Ed Un Orrendo Perpetuo Buio Gli Coprì Le Luci In Questa Guisa Ardea La Pugna E Ancora Il Diletto Di Giove Alto Guerriero Ettore Intesa Non Avea La Strage Che Di Sue Genti Segue Alla Sinistra Della Battaglia E Edificato Il Muro E Rotte Degli Achei Le Dense File Ivi Da Iace Di Protesi La O Coronavano Le Navi Al Secco Il Lido E Perché Da Quel Lato Era Più Basso Edificato Il Muro Ivi Più Forte Dei Cavalli E Dei Fanti Era La Pugna Ftì Beozzi Locresi E Con Sile Ed Il Petì De Menesteo Li Conduce Aiutatori Stichio Fida E Biante Ed Degli Epei Duce E Megete Dracio E Danfione De Ftì Medonte E Il Pugnatur Podarce Podarce E Nato Del Filacio Ificlo Medonte Doileo Bastarda Prole E Daiace Fratel Che Dal Paterno Suolo Esulando In Filace Abitava Messo A Morte Il German Della Matrigna Eriopide Doileo Mogliera Degli Eletti Di Ftì A Questi Alla Testa Giunti Ai Beozzi Difende And Navi Ai Ace Doileo Mai Sempre Al Fianco Del Telamonio Combattea Siccome Due Negri Buoi D'una Medesma Voglia Nella Dura Maggese Il Forte Aratro Traggono E Al Ceppo Delle Corna Intorno Largo Rompe Il Sudor Mentre Dal Solo Giogo Divisi Per Lo Sol Co E Guali Stampano I Passi E Dietro Loro Il Seno Si Squarcia Della Terra A Questa Immago Pugnavano Congiunti I Duo Guerrieri Molte Gagliarda Gioventù Seguiva Il Telamonio E Quando La Fatica E Il Sudor Lo Fiaccava I Suoi Compagni Il Grave Scudo Ne Prendean Mai Locri A Frassine E Lance Ma D'Archi Solo Armati E Di Bentortelanose Fionde Adilio Il Seguitaro E Da Quest'Archi E Queste Fionde In Campo Scagliavano La Morte E Dei Troiani Le Falangi Rompean Per Questo Modo Mentre Gli Aiaci Nella Prima Fonte Di Bellarme Precinti Alla Ruina Del Fiero Ettor Fannargine All'Ortergo Nascosti I Locri Saettando Sempre Frombolando Le Ordinanze Tutte Turban Dei Teocri Ormai Smarriti E Rotti Alta Strage Percossi Allora I Troi Da Navi E Tende Si Seriano Ritratti Al Ventoso Ilion Se Non Volge All'animoso Ettor Queste Parole Polidamante Ettorre Ai Saggi Avvisi Tu Mal Presti L'orecchio E Perché Giove Alto Ti Diede Militar Favore Vuoi Tu Forse Per Questo Agli Altri Ir Sopra Di Prudenza E Consiglio Ad Un Sol Tempo Tutta Virtù Non Puoi Di Giove Il Senno Largisce A Questi La Virtù Guerriera L'arte A Quei Della Danza Ad Altri Il Suono E Il Canto Delle Muse Ad Altri Impetto Pon La Saggezza Che I Mortai Governne Le Città Conserva E Sanne Con Magnanimo Ardir Passato Il Muro Parte Collarmi Già Danvolta E Parte Pugnano Ancor Ma Pochi Incontro A Molti Espersi Fra Le Navi Or Dunque Tutti Ritraggi Al Quanto E Tutti Ad Una Qui Del Campo I Migliori E Delle Cose Consultata La Somma Si Decida Se Delle Navi Di Tentarsi Debba L'Assalto Ove Pur Voglio Un Qualche Dio Darne Al Fin La Vittoria O Se Più Torni Abbandonarle Illesi Il Cor Mi Turba Un Timor Che Non Paghi Oggi Il Nemico Il Debito Di Ieri In Quelle Navi Posa Un Guerrier Terribile Che Allarmi Per Mia Credenza Desterassi In Breve Piacque Ad Torre Il Salutar Consiglio Ed Un Salto Gettandosi Dal Ratto Partì Con Elevato Capo Sembiante Ad Un Eccelsa Rupe E Volando Chiamava Alto Dei Teocri E Delle Schiere Collegate I Duci Che Tosto Udita Dell'eroe La Vuce Alla Volta Correan Del Pantoide Polidamante Del Valore Amico Ideifobo Intanto E Del Regale Eleno E Della Siade Adamante E Dell' Irtacidasio Iva Per Tutto Qua Tra i Primi Combattenti E Torre Dimandando E Cercando Al Fin Gli Avvenne Di Ritrovarli Ma Non Tutti Lesi Né Tutti In Vita Che Domati Alcuni Dal Ferro Acheo Giace Annanti Alle Poppe Cadaveri Deformi Altri Tra Il Muro Languian Feriti Di Diverso Colpo Dell' Orrendo Conflitto Alla Sinistra Vide E Gli Poscia Della Bella Argiva Lo Sposo Rapitor Che I Suoi Compagni Confortava Alla Pugna Gli Fu Sopra E Acerbe Gli Tonò Queste Parole Dai Funesto Di Donne Ingannatore Che Di Bello Non Porti Altro Che Il Viso De Ifobo Dov'è Dove Sono L'armi Deleno D'asio D'adamante Dove Otrioneo Dal Sommo Ecco Già Tutto Il Grandilio Precipita E Teppure L'Ultimo Danno Sciagurato Aspetta E Il Bel Drudo Al Rincontro Ettore A Torto Tu Mi Rampogni In Altri Tempi Ho Forse Un Trascorato Mi Mostrai Non Oggi La Madre Un Vile Non Mi Fe Dal Punto Che Il Conflitto Attaccasti Appo Le E Quanto Potranno Mie Forze Ti Farò Mi Spero Il Mio Valor Palese Oltre Sua Possa Ben Che Abbondi Il Valer Nessuno È Forte Piegar Quei Detti Del Fratello Il Core E Di Conserve Entrambi Ove Più Ferve La Mischia Savviar Pugnano Quivi E Cebrione Il Buon Polidamante E Il Divin Polifete Falce Orteo E I Tre Di Pozion Gagliardi Figli Palmi Mori E Dascanio Dal Gleboso Suol Dascani Avvenuti Il Di Precesso E Spinti Allarmi Dal Voler Dei Numi Come Diventi Impetuosi Un Turbo Dal Tuon Di Giove Generato Piomba Sulla Campagna E Con Fracasso Orrendo Sovra Il Mar Si Diffonde Immensi E Spessi Bolloni Flutti Di Canuta Spuma E Con Fiero Mughiar L'un L'altro In Calza Al Risonante Lido A Questa Guisa In Ristretti Drappelli E Gli Un Agli Altri Succedenti Troiani E Scintillanti Tutti Nell'Armi Ne Venian Sull'Orme Dei Condottieri E Precorreali E Torre Non Minor Del Terribile Gradivo Un Tessuto Di Cuoi Tondo Brocchiero Di Molte Piastre Rinforzato Il Ogni Parte Forarsi Studia Le Nemiche File E Sgominarle Ma Dei Petti Achei Non Si Turba Il Coraggio E Mossi A Iace I Larghi Passi A Provocarlo Il Primo Accostati Gli Disse E Che Pretendi Tu Fier Spavaldo Sgomentar Gli Achivi Non Siam Nell'arte Marzial Fanciulli E Chi Ne Doma Non Sei Tu Ma Giove Con Funesto Flagello Se Le Navi Struggerti Speri A Rintuzzarti Pronte Noi Puranko Abbiamo Le Mani E Tutta Struggeremo Noi Pria La Tua Superba Città A Te Predico Poi Io Che L'ora Non È Lontana Che Tu Stesso In Fuga Manderai Preghi A Giove A Tutti I Divi Che Sian Di Penna Di Sparviar Più Ratti Corridori Che Diffuse Al Vento Le Belle Chiome Porteranti A Troia Entro Un Nembo Di Polve Avea Quel Fiero Ciò Detto Appena Che Alla Dritta In Alto Un' Aquila Comparve Alzare Le Grida Fatti Più Franchi A Quell'Augurio I Greci Ma Non Fu Tardo Alla Risposta E Torre Stupida Massa Di Carname A Iacemi Lantator Che Parli Eterno Figlio Così Fossio Di Cadrai Se Di Mia Lancia Avrai L'ardire Da Spettar Lo Scontro Rotto Da Questa E Qui Disteso Il Tuo Vizzo Corpaccio Di Sua Pingue Polpa Gli Augei Di Troia Far Assazzi E I Cani Così Detto S'Avanza E Con Immenso Urlo Animosi Gli Van Dopo I Teucri Dall' Altro Lato Memori Gli Achivi Della Virtù Guerriera Libro Decimo Quarto Dei Combattenti Udì L'Alto Fracasso Nestore In Quella Che Una Colma Tazza Accostava Le Labbra Ed Esculapio Rivolto Al Figlio Oh Che Mai Fia Disse Gli Divino Macaun Pressa Le Del Sangue Di Che Vai Sozzo Di Lavar La Gruma Del Suo Figliol Si Tolse In Questo Dire Il Brocchiere Che Giacea Dentro La Tenda Il Fulgido Brocchiere Di Trasimede Che Il Paterno Portava Indi Una Salda Asta Da Cota Cuspide Impugnata Fuor Della Tenda Si Sofferma E Vede Miserando Spettacolo Cacciati In Fuga I Greci E Rauciventi Il Turbine Vicino Tace L'onda Atterrita Ed In Nessuna Parte Si Volve Finché D'alto Scenda La Procella Di Giove In Due Pensieri Così Del Veglio Il Corpo Endea Diviso Se Fra I Rapidi Carri Dei Fuggenti Dana E I Sigetti O Se Alla Volta E Corra Del Duce Atride Agamennon Lo Meglio Questo Gli Parve E S'avviò Seguì Alla Mutua Strage Intanto E Intorno Al Petto Dei Combattenti Risonava Il Ferro Dalle Lance Spezzato E Dalle Spade Fuor Delle Navi Gli Si Fero Incontro I Referiti Ulisse Di Omede Agamennon Di Questi A Fior Di Lido Stavano Lungi Dall'armi Le Carene L'altre Che Prima Lo Toccar Dedotte Più Dentro Alla Schiere Statuiti Adunque L'uno A Pol Altro Come Scala I Legni Tutto In Pieno Del Lido Il Lungo Sino Quanto Del Mare Ne Chiudean Le Gole Scossi Al Trambusto Che Sudia Quei Duci E Di Saperlo Stati Impazienti Della Battaglia Ne Venian Concerti Alle Lance Appoggiati E Gravi Il Petto D' Alta Tristezza Terror Loro Accrebbe Ne Vieni Temo I Mè Che Dettor Non Si Compisca La Minacciata Nel Trojan Con Sesso Fiera Parola Di Non Far Ritorno Nella Città Se Prias Penti Noi Tutti E Tutte In Faville Non Mette Alle Navi Ecco Il Detto Adempirsi Eterni Dei Dunque In Ira Son Io Come Ad Achille A Tutto Il Campo Acheo Si Che Non Voglia Il Muro Che Dei Legni Di Noi Stessi Riparo In Vittos Per Avan Quel Muro Cadde Il Nemico Ne Combatte Intorno Con Ostinato Ardire Senza Posa Ne Come Che Tu L'Occhio Attento Volga Più Ti Sapresti Da Qual Parte Il Danno Degli Achivi È Maggiur Tanto Sono Essi Alla Rinfusa Uccisi E Tanti Gridi Di Che L'Aria Risuona Por Noi Qui Tosto Se Verun Più Ne Resta Util Consiglio Consultiamo Il Da Farsi Entrar Nel Forte Della Mischia Non Io Però Vesorto Che Mal Combatte Il Battagliere Ferito Saggio Vegliardo Replicò La Tride Poiché Fino Alle Tenne Hanno I Nemici Spinta La Pugna E Più Non Giova Il Vallo Né Della Fossa Né Dell' Altomuro A Cui Tonto Sudammo E In Violato Schermo Il Tenemmo Delle Navi E Nostro Chiarone Parche Al Prepossente Giove Caro È Il Nostro Perir Su Questa Riva Lungi Largo Infamati Il Vidi Un Tempo Proteggere Gli Achei Lui Veggo Adesso I Troiani Onorar Quanto Gli Stessi Beati Eterni E Incatenar Le Nostre Forze L' Ardir Mia Voce Adunque Udite Le Navi Che Ne Stanno In Secco Al Primo Lembo Del Lido Si Sospingan Tutte Nel Vasto Mare E Tutte Sien In Alto Sull' Ancora Fermate Insin Che Fitta Giunga La Notte Dal Cui Velo Ascos Varar Potremo Il Resto Ove Pursia Che Ne Dian Tregua Alla Pugna I Teocri Non E Biasmo Fuggì Dal Labbro Rovinosa Parola Imperatore Fossi O tu Di Vigliacchi E Non Di Noi Di Noi Che Giove Dalla Verde Tade Infino Alla Canuta Agli Ardui Fatti Della Guerra Incitò Finché Ciascuno Vi Perisca Onorato E Così Dunque Puoi Tu Dei Teocri Abbandonare L'Altera Città Che Tanti Gian Ne Costa Affanni Per Dio Nol Dire Gugna E Tu Comandi Che Nel Mar Lanciate Sien Le Navi Ciò Far Far Più Certo Dei Troiani Il Vantaggio E Più Sicuro Il Nostro E Cidio Per Che Gli Achivi In Quell'opra Saliti Anziché Fermi Sostenerli Nemico Al Mar Terranno Rivolto Il Viso E Al Teucri Il Tergo E Allora Vedrai Funesto Duce Il Tuo Consiglio Rispose Agamennun La Tua Pungente Rampogna Ulisse Mi Ferin Nel Core Ma Mia Mente Non È Che L'or Malgrado Tragan Le Navi In Mar Gli Achivi E Sor Altri Sa Darne Più Pensato Avviso Sia Giovine Sia Veglio Io L'avrò Caro Chi Darallone Presso Il Bellicoso Tidide Ripigliò Ne Fia Mestieri Cercarlo A Lungo Se Prodettideo Di Cadmo Nel Terren Sepolto Porteo Tre figli Generò Dell'Alta Calidone Abitanti E Di Pleurone Agrio Mela Ed Eneo Tutti De Gregio Valor Ma Tutti Li Vince Di Molto Il Cavaliere Eneo Padre Al Mio Padre Ivi Egli Visse Ma Dai Nomi Astretto Agir Vagando Il Padre Mio Sua Stanza Pose In Argo E Da Drasto A Moglie Tolse Una Figlia E Signor Di Ricchi Alberghi E Di Campi Frugiferi Per Molte File Di Piante Ombrosi E Di Fecondo Copioso Gregge A Tutti Ancor Gli Argivi E Sovrastava Nel Vibrar Dell'asta Conte Vi Sono Queste Cose Io Penso Tutte Vere E Sapendomi Voi Quindi Nato Di Sangue Generoso Avvile Non Terrete Il Mio Retto E Franco Avviso Orso Crudel Necessità Ne Spinge Al Campo Dunque Tutto Che Feriti E Perché Piaga Piaga Non S'Aggiunga Fuor Di Tiro Si Resti Ma Propinqui Sì Che Possiamo Gli Indolenti Almeno Incitar Con L'aspetto E Con La Voce Piacque Il Consiglio E Savviar Precorsi Dal Re Supremo Agamennun Li Vide Nettunno E Tolte Di Guerrier Canuto La Crudele Alma D'Achille Poiché Tutto L'ira Gli Tolse Il Senno Oppossa Egli In Mal Punto Perire Don A Ricoprirlo Un Dio Ma Tutti A Te Non Sono Irati I Numi E Dei Teucri Vedrai Di Nuovi Duce Empir Di Polve Il Piano E Dalle Tende E Dalle Navi Alla Città Fuggirsi Disse E Corse E Gridò Quanto Risurse In Seno Degli Achei La Fortezza Quella Voce E Il Desio Di Pugnar Senza Riposo Sollevette D'Olimpo In Aureo Trono Sede A Giuno E Di Là Visto Il Divino Suo Cognato E Fratel Che In Gran Faccenda Per La Pugna Scorrea Gioinne In Core Sovra Il Giogo Maggior Scorse E La Poscia Dell' Irrigua Di Della Sua Persona Infiammarlo D'amor Trarlo Rapito Di Sua Beltà Nelle Sue Braccia E Dolce Nelle Palpebre Nell'accortamente Insinuargli Il Sonno Ecco Il Partito Che Le Parve Il Miglior Tosto Al Regale Suo Talamo Savvia Che A Lei L'amato Figlio Vulcano Fabbricato Avea Con Salde Porte E Un Tal Serrame Arcano Che Aperto Non Avrebbe Dio Veruno Entrò Vi E Chiusa La Lucente Soglia Con Ambrosio Licor Tutto Si Terse Pria L'amabile Corpo E Doleosa Essenza L'irrigò Divina Essenza Fragrante Sì Che Negli Eterni Alberghi Del Tonante Agitata E Cielo E Terra Dalmo Profumo Riempia Ciò Fatto Le Belle Chiome Al Pettine Commise E Di Sua Mano Intorno All' Immortale Augusto Capo Le Compose In Vaghi Ondeggianti Cincinni Indi Il Divino Peplo S' Indusse Che Minerva Vea Con Grandarte In Tessuto E Con Aurate Fulgide Fibbie Assicurò Lo Al Petto Poscia I Bei Fianchi D' Un Cintiglio A Molte Frange Di Cinze E Ben Forati Orecchi Gemmati Sospese E Rilocenti Suoi Ciondoli A I Coturni E Tutte Abbigliate Le Membra Uscì Pomposa Ed Indisparte Venere Chiamata Così Le Disse Mi Sarai Tu Cara D' Una Grazia Cortese O Me Coirata Perch'io Gli Achivi E Tulli Teo Cri Aiti Negarmela Vorrai Parla Rispose L'alma Figlia Di Giove Il Tuo Desire Manifestami Intero Veneranda Saturni A Giuno Mi Comanda Il Caltra Giuno L'amoroso Incanto Che Tutti Al Dolce Tuo Poter Suggetta I Mortali E Gli Dei Dell'alma Terra E Fini Estremi A Visitar Menvado L'Anticateti E L'Oceano Dei Numi Generator Che Presa Midarea Quando Sotto La Terra E Le Profonde Voragini Del Se Con Parole Ad Acchetarli Arrivo E Arrannodarne I Cuori Io Mi Son Certa Che Sempre Avranni E Veneranda E Cara E L'amica Del Riso Citerea Non Lice Replicò Ne Dessi A Quella Che Del Tonante Dio Dorme Sul Petto Far Di Quanto Ella Vuol Niego Veruno Disse E Dal Seno Il Ben Trapunto E Vago Cinto Si Sciolse Dolce Favellio Canco Dei Saggi Ruba La Mente In Magna Il Pose E Disse Prendi Questo Mio Cinto In Che Si Chiude Ogni Dolcezza Prendilo E Nel Seno Lo Ti Nascondi E Tornerai Lo Spero Tutte Ottenute Del Tuo Cuore Le Brame L'alma Giuno Sorrise E Di Contento Lampeggiando I Grandocchi In Quel Sorriso Lo Si Ripose In Seno Alle Paterne Stanze Ciprigna In Camminossi E Giuno Frettolosa Lasciò L'Olimpiecime E La Pieria Sorvolando E Lieti E Mazzì I Campi Le Nevose Vette Varcò Dei Traci Monti E Non Toccava Col Pia Santo La Terra Indi Dell'alto Superate Le Rupi All'estuoso Punto Discese E Nella Sacra Lenno Di Toante Città Rattenne Il Volo Ivi Al Fratello Della Morte Al Sonno Nandò Lo Strinse Per La Mano E Disse Sonno Re Dei Mortali E Degli Dei Sun Qua Mi Festi D'un Desio Contenta Orne Duopo E Saprotti Eterno Grado Tosto Chi Olabbia Fra Mie Braccia Vinto Ma Dormenta Di Giove Amico Dio Le Fulgide Popille Ed Io Nun Saturnia Juno Veneranda Dea Rispose Il Sonno Agevolmente Io Posso Ogni Altro Il Dio Sopir Ben Anche I Flutti Del Gran Fiume Oceani Tutte Cose Generatore Ma Il Saturnio Giove Né Il Toccherò Né Il Sopirò Se Tanto Non Comanda Egli Stesso I Tuoi Medesmi Cenni Di Questo Massennar Quel Giorno Che Ercole Il Suo Gran Figlio Il Lio Distrutto Navigava Da Troia Io Solamente Dolce Mi Sparsi Delle Gio Cogiove E L'Assopì Tu Intanto In Tuo Segreto Macchinando Al Suo Figlio Una Ruina Di Fieri Venti Sollevasti In Mare Una Negra Procella E Lui Sviando Dal Suo Cammin Spingesti A Co Da Tutti I Suoi Cari Lontano Arse Di Sdegno Destato Siltonante E Per L'Olimpo Scompigliando I Celesti In Cerca Andava Di Me Fra Tutti E Avria Dal Ciel Travolto Me Meschino Nel Marse L'Alma Notte In Umido Matrice E Dei Mortali Non Mi Campava Fuggitivo E Poscia Per Lo Rispetto Della Bruna Diva Placossi E Salvo Da Quel Rischio Appena Vuoi Che Con Esso Per Gliarmi O Mi Segui Chi Ho La Minore Delle Grazie In Moglie Ti Darò La Vezzosa Pasitea Di Qui So Che Sei Vago E Sempre Amante Giuralo Per La Sacra Onda Di Stige Tutto In Gran Giubilio Ripiglia Il Sonno E L'Alma Terra D'Una Man Con L'altra Tocca Del Mare La Superficie E Quanti Stanzi Intorno A Saturno Inferni Dei Testimoni Ne Sian Che Mia Consorte Delle Grazie Farai La Più Fanciulla La Gentil Pasitea A Cui Sempre Adoro Disse E Conforme A Quel Desir Giurava La Bianca Diva E I Sotterranei I Numi Tutti Invocava Che Titani Annume Fatto Il Gran Sacramento Abbandonaro Dimbro E Dilenno Le Cittadi E Cinti Di Densa Nebbia Divorarla Via Ida Altrice Di Belve E Di Ruscelli Giunti Alla Falda Uscir Della Marina Alla Punta Lettea Preser Leggeri Del Monte La Salita E Della Selva Sotti Lor Passi Si Scotea La Cima Ivi Il Sonno Arrestossi E Per Celarsi Di Giove Agli Occhi Un Alto Abete Ascese Che Sovrana Innalzava Al Cella Cima Qui Vi Sascose Tra Le Spesse Fronde In Sembianza D'Arguta Ogel Montano Che Noi Cimindi E Noman Calci Immuni Con Sollecito Piede Intanto Giuno Il Gargaro Salia La Vide Il Sommo Delle Tempeste Adonatore E Pronto Al Cor Gli Corse L'amorosa Fiamma Siccome Il Diche Dei Parenti Al Guardo Sottratti Sigustar Commisti Insieme La Furtiva D'amor Prima Dolcezza Si Fece Incontro Alla Consorte E Disse Giuno A Che Vieni Dall'Olimpo E Senza Cocchio E Destrieri E A Lui La Scaltra Io Vado Dell'Almaterra Agli Ultimi Confini A Visitar Dei Numi Il Genitore Oceano E Teti Che Nei Loro Alberghi Con Grande Cura Medocar Fanciulla Vado A Comporne La Discordia E Sono E Diletto E D'amor Perire Acerbe Da Gran Tempo Divisi Alle Radici Dida Lasciati Ho I Mie Destrier Che Ratta Sulla Terra E Sol Mar Mi Porteranno Or Qui Vengo Per D'amor Non Quando Alla Gentile Figlia Da Crisio Generai Per Se Prestantissimo Eroe Né Quando Europa Del Divino Radamanto E Diminosse Padre Mi Fece Né Le Due Di Te Be Beltà Famose Semele Ed Alcmen Ad Ercole Questa Genitrice E Quella Di Bacco Dei Mortali Allegratore Né Cerere La Bionda Né La Tona Né Tu Stessa Giammai Siccome Partasì Equidida In Sulle Vette Dove Tutto Si Scorge E Se Qualcuno Degli Dei Ne Mirasse E Agli Altri Eterni Conto Lo Fesse Rientrar Nel Cielo Con Che Fronte Ardirei Ciò Fora Indegno Pur Severa D'amor Brahma Ti Punge Al Talamon Andiam Che Il Tuo Diletto Figlio Volcanti Fabricò Di Salle Porte E Quivi Di Me Fai Il Tuo Volere Né Duan Mortale Né Di Dio Veruno Lo Sguardo Ne Vedrà Giove Riprese Diffonderò Tintorno Un'aurea Nube Tal Che Per Essa Né Del Sol Pur Anco La Vista Passerà Quantunque Acuta Disse Ed In Grembo Alla Consorte Il Figlio Di Saturno Si Infuse E L'Alma Terra Di Sotto Germogliò Novelle Erbette E Il Densa Li Ricopriva Una Dorata Nube Che Lucida Piovea Dolce Ruciada Sul Gardero Così Quieto Dormia Giove In Braccia Alla Dea Preda Ad Amore E Del Suave Sonno Che Veloce Corse Alle Navi Ad Avvisarne Il Nume Scotitor Della Terra E Ciò Detto E Dei Mortali Sull'altere Città Lali Distese Allor Nettunno Dai Tar Bramuso Più Che Prima Gli Achei Di Essi Nel Mezzo Alle File Di Fronte Alto Gridando A Chi Vi Lasceremo Di Priamo Al Figlio Noi Dunque Il Vanto Di Novel Trionfo E La Gloria D'averne Arse Le Navi E Certo Lo Si Crede Vampo Mena Mio Detto I Più Sicuri E Grandi Scudi Che Nel Campo Sieno Imbracciamo E Copriam Dei Più Lucenti Elmi Le Teste E Le Più Lunghe Picche Strette In Pugno Marciam Io Vi Precedo Ne Per Forte Che E Sia L'audace Torre L'impeto Nostro Sosterrà Chiunque Guerrier Valoroso E Di Leggero Scudo Si Copre Al Men Valente Il Ceda Che Allo Scudo Maggior Sottentri E Stesso Obedir Tutti Al Cenno I Rem Desmi Tidide Ulisse Agamennon Sprezzate Le L'or Ferite In Ordinanza A Gara Ponean Le Schiere E Via Dell'armi Il Cambio Per Le File Facean Le Forti Al Forte Al Peggior Le Peggiori E Poiché Tutti Di Lucido Metallo La Persona Ebercoberta Savviar Nettuno Li Precorrea Nella Robusta Mano Sguainata Portandosi Una Lunga Orrenda Spada Che Parea Di Giove La Folgore E Mettea Nel Cor Paura Misero Quegli Che La Scontra In Guerra Dall'altra Parte Il Troian Duce I Suoi Pone I Pur In Procinto E Senza Indugio L'illustre Torre D' Ceruleo Dio L'uno I Greci Incorando E L'altro I Teucri Una Fiera Attaccar Pugna Crudele Gonfiasi Il Mare E Padiglioni Innonda E Gli Argivi Navigli E Con Immenso Clamor Si Viene Delle Schiere Al Cozzo Non Così La Marina Onda Rimugge Dal Traccio Soffio Flagellata All' Lido Non Così Freme Il Fuoco Alla Montagna Quando Va Furibondo A Divorarsi L'arida Selva Nè D'Eccelsa Quercia Ruggesi Fiero Fra Le Chiome Il Vento Come Orrende De Teucri E Degli Achei Nell' Assalirsi Si Sentian Le Grida Contro Aiace Che Voltagli La Fronte Scaglia E Torre La Lancia E Lo Colpiscio Vede Il Brando E Dello Scudo Il Doppio Balteo Sul Petto Si Distende E Questo Dal Colpo Lo Salvò Visto Uscir Vano Ettore Il Telo Di Rabbia Fremendo Insecuro Fra I Suoi Si Ritraea Mentre E Recede Il Gran Telamonide Ad Un Sasso Dei Molti Che Ritegno Del Navi Giacean Sparsi Pel Campo Dei Combattenti Al Pie Dato Di Piglio L'avventò Lo Rotò Come Paleo E Sul Girone Dello Scudo Al Petto L'avversario Ferì Con Quel Fragore Che Dal Foco Di Giove Fulminata Già Ruina Una Quercia E Grave Intorno Del Grave Zolfo Si Diffonde Il Puzzo L'arator Che Cadersi Accanto Vede La Folgore Tremenda In Bianca E Trema Così Stramazza Ettore L'asta Abbandona La Man Ma Dietro Gli Va Scudo Ed Elmo E Rimbombano L'armi Sul Caduto Accorsero Con Alti Urli Gli Achei Strascinarlo Sperandosi E Distralilo Tempestando Ma Nessun Ferirlo Poteo Che Ratte Gli Fer Serra Intorno I Più Valenti Enea Polidamante A Genore Ed Elici Il Condottiero Sarpedonte Con Glauco E Nulla Insomma Dei Suoi L'abbandonò Caltri Gli Scudi Gli Anteposero E Lunge Altri Dall'armi L'asportar E Portar L'eroe Gemente Verso L'alta Città Ma Giunti Al Guado Del Vorticoso Xanto A meno Fiume Generato Da Giove Ivi Dal Carro Posarlo A Terra Gli Sprozzar Di Fresca Onda La Fronte Ed E Rinvenne E Aperte Girò Le Luci Intorno E Sui Ginocchi Su Fulto Vomitò Sangue Dal Petto Ma Di Nuova All'indietro In Sul Terreno Riversossi E Con L'alma Ancor Dal Colpo D'uomo Oscurarsi All'Infelice Inumi Gli Achei Veduto Uscire Dal Campo E Torre Si Fer Più Baldi Addosso All'inimico E Primo A Iacedo Ileo D'Assalto Sat Nio Ferì Che Naide Gentile A Denopo Pastor Lungo Il Bel Fiume Sat Nio Ente Partorito Avea Lo Colpì Con La Cota Asta Il Veloce Oilide Nel Lombo E Il Resopino Si Versò Nella Polve E Intorno A Lui Più Che Mai Fiera Si Scaldò La Zuffa A Vendicar L'Estinto Oltre Si Spinge Polidamante Tale A Protenorre Figliuol D'Areico Un Colpo Libra Che Tutta La Gagliarda Asta Gli Passa All'Omero Destro E Cadde E Il Suol Sanguigno Con La Palma Germì Sovra Il Caduto Menò Gran Vanto Il Vincitor Gridando Dall'aman Del Magnanimo Pantide Non Usci I Parmi Indarno Il Telo E Certo Lo Raccolse Nel Corpo Un Qualche Acheo Che Appoggiata Quell'Asta Or Scende A Pluto Ferì Gli Achivi Di Dolor Quel Vanto Più Che Tutti Ferì L'alma Del Polidamante A Tempo Schivò La Morte Con Un Salto Oblicuo E Ricevella Degli Dei Talera L'aspro Decreto L'antenorio Figlio Archiloco Lo Colse Il Fatal Ferro Alla Vertebra Estrema Ove Nel Collo S'innesta Il Capo E Ne Precise Il Doppio Tennine E Cadde E Del Meschin La Testa Con La Bocca Davanti E Le Narici Prima Terra Nandò Che La Persona Alto Allora Quel Colpo Ajace Esclama Polidamante Oh Guarda E Dinne Il Vero Non Vale Egli Protenore Quest'altro Chi O Qui Posi A Giacere Ne Dei Mi Sembra Amica Dei Vili Ne Dignobi Il Seme Ma Dantenore Un Figlio O Suo Germano Sinna L'impronta Della Razza In Viso Così Parlava Infinto Conoscendo Ben Che L'Istinto Traea Pei Piedi Fulminò Di Lancia Tale Un Subito Colpo Che Lo Stese Alto Allor Grida L'Uccisor Superbo O Voi Guerrieri Da Palestra E Forti Soldi Minacce E Voi Puranco Argivi Mordete La Polve Non Saremo Noi Soli A Lutto Dalla Mia Man Domo Mirate Di Che Sonno Or Dormi Il Vostro Promaco E Destò Quel Vanto Negli Achei Lo Sdegno Sovra Ogni Altro Crocciossi Il Bellicoso Peneleo Si Scagliò Questi Con Ira Contro Acamante Che Del Re L'Assalto Non Attese Ed Il Colpo A Lui Diretto Ilioneo Percosse Unica Prole Di Forbante Che Ricco Era Di Molto Greggie E Mercurio Che D'Assai L'amava Di Dovizie Fra I Troi L'Avea Cresciuto Il Colse Peneleo Sotto Le Ciglia Dell'Occhio Alla Radice E La Pupilla Schizzandone Passar L'asta Gli Fece Via Per L'Occhio Alla Nuca Il Lioneo Assiso Cadde Con Le Mandi Stese Ma Stretta Peneleo La Cota Spada Gli Recise Le Canne E Il Mozzo Capo Con L'elmo E L'asta Ancor Nell'occhio Infissa Del Chiaro Ilioneo Ai Genitor Che Per La Casa Innalzino Il Funebre Ulular Da Che Neppure Di Promaco Figliol Dalle Genorre La Consorte Potrà Del Caro Aspetto Del Marito Gioir Quando Da Troia Farem Ritorno Alle Paterne Rive Si Disse E Tutti Impallidir Di Tema E Col Guardo Ciascun Giva Cercando Di Salvarsi Una Via Celesti Muse Or Voi Ne Dite Chi Primier Le Spoglie Cruente Riportò Poiché Agli Achivi Fe Piegar La Vittoria Il Re Nettunno Primiero Aiace Telamoni Uccise Dei Forti Misi Il Duce Irzio Girtide Antiloco Spogliò Falce E Mermero Namerion Fu Spento I Pozione Con Mori A Protone E Perifete Teucro Dì Morte Menelao Nel Ventre Ipereno Recolse Nullo Ratto Al Paro Di Lui Gli Spaventati Fuggitivi Inseguia Quando Nei Petti Della Fuga Il Terror Giove Mettea Libro Decimo Quinto Ma Poiché Il Vallo Superaro E Il Fosso Con Molta Di Lor Strage I Fuggitivi Nel Viso Smorti Di Terror Fermarsi Ai Voti Cocchi E Giove In Quel Momento Solida Risvegliossi Accanto A Giuno Surse Stette E Gli Achei Vide I Troiani Questi Incalzati E Quei Collaste A Tergo Incalzanti E Tra Loro Il Renne Tunno Vide Altrove Prostrato E Torre E Intorno Stargli Compagni Addolorati Ed Esso Del Sentimento Uscito E Dalla Nero Petto A Gran Pena Traendo Il Respiro Nero Sangue Sboccar Che Non L'avea Certo Il Terribil Occhio Guatò Giuno E Disse Scaltra Malvagia La Sottiltua Frode Dalla Pugna Cessar Fe Il Divo E Torre E Troiani Fuggir Non So Perch'io Or Non T'afferri E Col Flagel Non Faccia Te Prima Saggiar Del Dolo Il Frutto E Non Rammenti Il Di Cambe Le Mani D'aureo Nodo Infrangibile T'avvinsi E Alla Celeste Volta Con Due Gravi Incudi Al Piede Penzolont Appesi Fra Latre Nubi Nell'immenso Voto Tu Pendola Ondeggiavi E Per L'Eccelso L'Impone Fremean Di Rabbia I Numi Ma Sciorti Non Potean Che Qual Di Loro Afferrato Io M'Avessi Giù Dal Cielo L'avrei Travolto Se Mi Vivo In Terra Ne Ciò Tutto Quetava Ancor La Bile Nargolo Raddussi Ora Di Queste Cose Benio Farò Che Ti Sovegna Ondes Svezzarti Dagli Inganni E Tutto Il Promostrarti Dei Tuoi Falsi Amplessi Raccapricciò D'orror La Veneranda Giuno A Quei Detti E Il Ciel La Terra A Testo Di Essì A Gridare E Il Sotterraneo Stige Che Degli E Il Più Tremendo Giuro E Il Spontaneo Motu E Pieta Dei Malcondotti Argivi Esorterò Lo Anzi Io Stessa A Recarsi Ovunque Il Chiami Terribile Mio Sire Il Tuo Comando Sorrise Giove Replicò Se Me Con Il Senato Dei Numi Augusta Giuno In Un Solo Voler Consentirai Consentiravi E Si Adiversa Pure La Sua Mente Bentosto Anco Nettuno Or Tu Se Brami Che Per Gli Achei Discesa Nettuno Farà L'Alto Precetto Ad Abbandonare La Pugna E Di Tornarsi Ai Marini Soggiorni Apollo Allarmi Ettore Desterà Novello In Petto Spirandogli Vigor Sic Che Sanato D'ogni Dolor Fra Gli Achei Di Nuovo Sparga La Vile Paurosa Fuga E Gli Incalzi Così Che Fra Le Navi Cadano Fuggendo Del Pelide Achille Questi Ucciso Compagno Irato Achille Spegnerà L'Uccisore E Da Quel Punto Farò Che Sempre Sian Respinti Teucli Finché Per La Divina Arte Di Palla Il Superbu Ilion Prenda Gni Achei Ne Lire Io Ne Porrò Ne Che Veruno Degli Dei Qui Largive Armi Soccorra Sosterrò Se D'Achille Impria Non Veggo Ad Empirsi Il Desio Così Promisi Disse E La Diva Dalle Bianche Braccia Obediente Dall'idea Montagna All'Olimpo Salì Con La Prestezza Con Che Vola Il Pensier Del Viatore Che Scorse Molte Terre Le Negletta Ogni Altra Offerta L'Aman Porse Al Nappo Appresentato Dalla Bella Temi Che Primiera Ad Incontrar Corse La Dea Così Dicendo Perché Riedi O Giono Tu Ne Sembri Atterrita E Il Tuo Consorte Ne Forse La Cagione Non Dimandarlo Giono Rispose Quell'altero E Crudo Suo Corto Stessa Già Conosci O Diva Presiedi Ai Nostri Almi Convivi E Tosto Qui Con Tutti Celesti Udrai Di Giove Gli Aspri Comandi Che Per Mio Parere Dei Mortali Fra Poco E Degli Dei Le Liette Mense Cangeranno In Lutto Tacque E Sassise Contristarsi In cielo I Sempiterni E Giù No Un Cotal Riso A Fior Di Labbo Aprì Ma Sulle Nere Ciglia La Fronte Non Tornò Serena Ruppe Alfin Di Sdegnosa In Questi Detti No Noi Dementi Inette La Nostrira Contra Giove O Celesti E Il Faticarci Con Parole A Frenarlo Con La Forza E Vane Impresa Assiso Egli Sullida Né Egli Cale Di Noi Né Si Rimove Dal Suo Proposto Che Gli Eterni Tutti Di Fortezza E Sivante Di Possanza Immensamente Superare Soffrite Quindi In pace Ogni Mal Che Più Gli Piaccia Inviarvi A Ciascuno E A Marte Io Credo Il Suo Già Tocca A Scalafo Il Più Caro D'ogni Mortale Al Poderoso Iddio Che Proprio Sangue Lo Confessa E Spento Si Batte Con Armi E Tra La Polve Disse E Alla Fuga Impose Allo Spavento Da Giogargli Destrieri E Di Fiammanti Armi E Gli Stesso Si Vestiva E Allora Di Ben Altro Furor Contro Gli Dei Di Giove Acceso Si Sarebbe Il Core Se Per Tutti Celesti Impaurita Non Si Spiccava Dal Suo Trono E Ratta Fuor Delle Soglie Non Correa Minerva A Strappargli Di Fronte Il Rilucente Elmo E Lo Scudo Dalle Spalle E A Forza Toltagli L'asta Dalla Mangagliarda La Rispose E Il Garrì Ciacofurente Tu Sei Perduto Per Udir Non Hai Tu Più Dunque Gli Orecchi E In Te Col Senno Spento E Pure Il Pudor Dell' Alma Giuno Corvianda Giove Non Intendi I Cielo Fatto Di Molti Mal Un Rio Guadagno E Creata A Noi Tutti Altasciagura Perciò Che Dei Troiani E Degli Achei Abbandonate Le Contese E Tosto Risalendo All'Olimpo In Scompiglio Metterà Gli Immortali Ed Afferrando L'un Dopo L'altro O D' Innocenti O Rei Noi Tutti Punirà Del Figlio Adunque La Vendetta Abbandona Io Giù Il Violento Dio Ricondusse Fuor Dell'Aure Soglie Giuno Intanto A sé Chiama Apollo E Diri La Messaggera E L'or Presta Si Parla I Te Giove L'Inpon Veloci All'Ida Arrivati Con là Fissate Il Guardo In Quel Volto E Ne Fate Ogni Volere Ciò Detto Indietro Ritornò L'Augusta Giuno E Di Nuovo Si Compose In Trono Quei Mossero Volando E Sull'altrice Di Fontane Di Belve Ida Discese Di Saturno Trovar L'onniveggente Figlio Sull'erte Gargaro Seduto E Circonfusa Intorno Il Coronava Un Odorosa Nube E Si Del Grande Di Nembia Donator Giunti Al Cospetto Fermarsi E Satisfatto Egli Del Pronto L'or Obbedir Della Consorte Ai Detti A Diri In Prima Il Favellar Rivolto Va Disse Iri Veloce E Al Ren Nettunno Non Si Averace Il Mio Comando Esponi Diggi Che Il Campo E Lasci E La Battaglia E Al Ciel Si Torni O Al Mar Se Il Cenno Mio Ribelle Sprezzerà Pensi Ben Secose Ben Che Forte Savraccor Che Basti A Sostenere L'assalto Mio Ricordi Che Primo Io Nacqui E Che Di Forza Il Vinco Quantunque Egli Osi A Me Vantarsi E Guale A Me Che Tutti Fo Tremar Gli Dei Obedì La Veloce Iri E Discese Dalle Montagne Idee Come Sospinta Da Fiato Da Quilon Serenatore Dalle Nubi Talor Vola La Neve O La Gelida Grandine A Talguisa Dilio Sui Campi Con Rapido Volo Iri Calossi E Aldivo E Nosigeo Fattasi Innanzi Così Prese A Dire Cerule Onume Messaggera Io Vegno Dalle Gioco Signore E Ti Comanda Ad Abbandonare La Pugna E Di Far Tosto O Agli Alberghi Celesti O Al Mar Ritorno Se Sprezzi Il Cenno Ed Obbedir I Cosi Minaccia Di Venir Negli Medesmo Teco A Battaglia Ti Consiglia Quindi Evitar Le Arse Dira Nettunno E Le Rispose Che I Sia Possente Il So Ma Sue Parole Sono Superbe Se Forzar Pretende Me Suo Pari In Onor Figlia Saturno Tre Germani Siam Noi Darea Produtti Primo Giove Io Secondo E Terzo Il Sire Dell'Inferno Pluton Tutte Divise Fur Le Cose In Tre Parti E A Ciascheduno Il Suo Regno Sorti Diede La Sorte L'Imperio A Me Del Mar Dell'Ombre A Pluto Del Cielo A Giove Negli Aerei Campi Soggiorno Delle Nubi Olimpo Eterna Ne Rimaser Comuni E Il Sono Ancora Non Farò Dunque Il Suo Voler Si Goda Pur La Sua Forza Ma Si Resti Keto Nel Suo Regno Ne Tenti Or Con La Destra Come Un Vile Atterrirmi Alle Fanciulle Ai Bamboli Suoi Figli Il Terror Porti Di Sue Minacce E Meglio Fia Tra Questi Almen Si Avrà Chi A Forza L'Obedisca Dio Del Mar La Veloce Iris Oggiunse Questa Dunque Vuoi Tu Che A Giove I Orecchi Dura E Forte Risposta E Radolcirla In Parte Almen Non Vorrai Te Buoni Pieghevo L'E Mente E Chi Primero Nacque Amministre Tu Lo Sai Le Rinni Tu Parli Odiva Il Ver L'altro Riprese E Gran Ventura È Messagger Chi Avvisa Ciò Che Più Monta Ma Disdegno Avvampa Il Cor Quando Egli Minaccioso Oltraggia Messo Pari Di Grado E Di Destino Pur Questa Volta Porrò Freno All'ira E Cederò Ma Ben Vo Dirti Io Oppure E Dal Cor Parte La Minaccia Mia Se Giove A Mio Dispetto E Di Minerva E Digiuno Ed Ermete Di Vulcano Risparmierà Dall'Alto Ilio Le Torri Ne Atterrarle Vorrà Ne Darne Intera La Vittoria Agli Achei Sappia Che Questo Fia Tra Noi Seme Di Evitando Il Nostro Sdegno Fer Ritorno Nel Mar Se Ciò Non Era Della Pugna Il Rimbombo Avria Ferito Anche L'Orecchio Degli Inferni Dei Stanti Intorno A Saturno Ad Ambedue Mi Però Torna Che Schivato Egli Abbia Ha Fatto Più Senno Di Mie Mani Il Peso Perché Senza Sudorla Non Saria Certo Finita Portù La Fimbriata Agida In Braccia E Forte La Percoti E Spaventa Gli Achei Cora Ti Prenda O Sai Tante Dell'illustre Torre E Talne Polsi Valentia Gli Metti Che Egli Fino Alle Navi All'Ellesponto Cacci In Fuga Gli Achivi Allor La Via Troverò Che I Fuggenti Abbian Respiro Obbedì Pronto Apollo E Dall'idea A Cima Disceso Simile A Veloce Di Colombi Uccisor Forte Sparviero Dei Volanti Il Più Ratto Al Generoso Priamide Nandò Dal Suol Giassurto E Risensato Il Nobile Guerriero Sedea Ripresa Degli Astanti Amici La Conoscenza Però Che Dal Punto Che In Lui Di Giove S'arrestò La Mente L'anelito Cessato Era E Il Sodore Stette Gli Innanzi Il Saettante Disse Perché Lungi Dagli Altri E Si Spossato Ettore Siedi E Che Dolort Opprime E A Lui Con Fiocca E Languida Favella Di Priamo Il Figlio Chi Sei Tu Che Vieni Ottimo Nume Ad Interrogarmi Ignori Che Il Riprese Il Dio Giove Ti Manda Soccorritore Ed Assistente Il Sire Dell'Aurea Spada Apolline Son Io Che Te Finor Protessi A Queste Mura Por Via Sveglia Il Valor Dei Numerosi Squadroni Equestri Ed Aspronar Gli Esorta Verso Le Navi Corridori Io Posciali Precedendo Spianerò Lur Tutta La Strada E Fugherò Gli Achivi E Disse E Alduce Una Gran Forza Infuse Come Destrier Di Molto Orzo In Riposo Alle Greppie Pasciuto E Nella Bella Uso A Lavarsi Correntia Del Fiume Rotti Legami Per L'aperto Corre Insuperbito E Consonante Piede Batte Il Terren Sul Collo Agita Il Crine Alta E Stolle La Testa E Baldanzoso Di Sua Bellezza Al Pasco Usato E Vola Ove Amor Derbe Il Chiama E Di Poletre Tale Udita Del Dio La Vuce E Tor Remove Rapid I Passi Inanimando I Cavalieri Ma Gli Achei Siccome Veltri E Villani Che Un Cornuto Cervo Inseguono O Una Damma A Cui Fa Schermo Alto Di Rupo O Densa Ombra Di Bosco Poiché L'or Vieta Di Pigliarle Il Fatto Se Ani Teocli Con Le Lance Ferendo E Con Le Spade Visto A Girarsi Tra Le File Torre Cadde A Tutti Il Coraggio All'or Si Mosse Toante Andremonide Il Più Gagliardo Degli Etoli Guerrieri Era Costui Di Saetta Del Parche Di Battaglia A Piefermo Perito E Degli Achivi Pochi In Ringhe Lo Vincean Se Gara Fra Giovani Nascea Nella Bell'Arte Del Diserto Parlar Numi Qual Veggo Gran Prodigio Dicea Questo Toante Dalla Parca Scampato E Di Bel Nuovo Risurto E Torre E Speravamo Noi Tutti Che Per Le Mandagliace Gli Giacesse Certo Qualcuno Dei Celesti I Giorni Preservò Di Costui Che Molti Al Suolo Degli Achivi Giastesi E Molti Ancora Ne Stenderà Mi Credo Che Non Senza L'Altitonante Giove Egli Si Franco Alla Testa Dei Teocri E Ricomparso Tutti Adunque Seguiamo Il Mio Consiglio La Turba E Legni Si Raccosti E Noi Quanti Del Campo Achivo E Più Valenti Ci Mantiamo Stiamo Fermi E Con L'Alzate Aste Vediamo Di Repulsarlo Io Spero Che Quantunque Animoso E Nella Calca Entrar Non Ardirà Di Scelti Eroi Disse E Tutti Obbedir Volenterosi Ambo Gli Aiaci E Teucro E Idomeneo E Merione Il Marzial Megete Convocando I Migliori In Ordinanza Contro I Teocri Ed Thor Pose La Pugna Verso Le Navi Intanto S'avviava Dei Menforti La Turba Allor Primieri E Serrati Ferimpeto I Troiani Li Precede A Gran Passi Camminando L'Eccelso E Torre E A Lui Precede Apollo Che I Divini Omeri Avvolto L'Irta Di Fiocchi Orrenda Impetuosa Egida Tiene Di Vulcano A Giove Ammirabile Dono Onde Tonando I Mortali Atterrir Con Questa Al Braccio Guidava I Teocri Il Dio Contro Gli Achei Che Stretti Insieme Attendean Lo Scontro Sorse Allor D'ambe Parti Un Alto Grido Dai Nervi Le Saette E Dalle Mani Vedi L'Aste Volar Altre Nel Corpo Dei Giovani Guerrieri Altre Nel Mezzo Pria Che Il Corpo Saggiar Piantarsi In Terra Di Sangue Si Tiponde Infin Che Immota Tenne Legi Da Apollo E Gualfo D'ambe Parti Il Ferire Ed Il Cadere Ma Come Dritto Guardando L'agitò Con Forte Grido Sul Volto Degli Achei Gelossi Nei L'or Petti L'ardire E La Fortezza Qual Di Bovi Un Armento Un Pieno Vile Incustodito All'improvviso Arrivo Di Due Belve Notturne Si Scompiglia Così Gli Achivi Costernarsi E Apollo Fra L'or Spargeva Lo Spavento I Teo Cri Esaltando Ed Ettore All'or Turbata L'ordinanza Seguì A strage Confusa Ettore Stichio Uccide Darce Silao Questi Ebe Ozzi Capitano E Quegli Un Compagno Fedel Del Generoso Menesteo Per Le Man Poscia Denea Iaso Cade Medonte Era Medonte Del Divino Ileo Bastardo Figlio Ed Iace Fratelle Ma Morto Avendo Un Diletto Germano Della Matrigna Eropide Do Ileo Mogliera Dalla Paterna Terra Allontanato In Filace Abitava Attico Duce Era Iaso E Figlio Al Detto Venia Del Bucoli Des Felo A Mecisteopoli Damante Nelle Prime File Tolse La Vita A De Chion Polite Ed A Genore A Clonio A De Ioco Tra Quei Di Fronte In Fuga Volto Altergo Vibra Pari Dell'Asta E Lo Trafigge Mentre L'armi Rapian Questi Agli Uccisi Giù Nel Irto Di Palio Orrendo Fosso Precipitando I Fuggitivi Achei D'ogni Parte Correan Dalla Crudele Necessità Sospinti Entro Il Riparo Della Moraglia Ed Alto Alle Sue Schiere Gridava Ettore Di Lasciarle Spoglie Sanguinolente E Sul Navile Agitto Piombar Qualunque Scorgerò Ristarsi Dalle Navi Lontan Di Propria Mano L'Ucciderò Nè Morto Il Metteranno Sulla Pira I Frate I Nelle Sorelle Ma Innanzi Adilio Strazieranno I Cani Si Dicendo Sonarfe Sulle Groppe Dei Cavalli Il Flagello E Li Sospinse Per Le File Animando Ogni Guerriero Dietro All'Orduce Minacciosi Teocri Con Immenso Clamor Drizzaro I Cocchi Iva Apollo Davanti E Con Leggero Urto Del Piede Lo Ciglion Del Cupafosso Abbattendo Il Riversò Nel Mezzo E Adil Mago Di Punte Un'ampia Strada Spianovvi E Larga Come Dasta Il Tiro Quando A Far Di Forze Sperimento Un Lanciator La Scaglia E Si Affalangi Su Questa Via Versavansi Ed Apollo Sempre Alla Testa Sollevando In Alto Legida Orrenda Degli Achivi Il Muro Atterrava Con Quella Agevolezza Che Un Fanciullo Talor Lungo La Riva Del Mar Per Gioco Edifica L'Arena E Per Gioco Coi Piedi E Con Le Mani Poco Poi La Rovescia E La Rimesce Tale Fu Febo Arcer L'opra Che Intanto Sodar Gli Achivi Dispergesti E L'oro Del Gelo Della Fuga Impiesti Il Petto Così Spinti A Fermarsi Appo Le Navi E Avvicenda Giove Padre Semmai Nelle Feconde Piagge Argive O Di Taurio D'Agnellette Sacrificio Offerendoti Pregammo Di Felice Ritorno E Tu Promessa Ne Festi E C'è Nord E Ricorda E Lungi Dio Pietoso Ne Tieni Il Giorno Estremo Ne Volersi Dai Troi Domi Gli Achivi Così Pregava L'U Di Giove E Forte Tuono Ma E Teocri Esciuto E Spinto Rugge Sormonta Della Nave I Fianchi Tali Teocri Con Alti Urli Saliro La Muraglia E Cacciati Entro I Cavalli Collaste Incominciar Sotto Le Poppe Un Conflitto Crudel Questi Sui Cocchi Quei Sul Bordo Dei Legni Con Le Lunghe Che Dentro Vigiacian Stanghe Commesse Ed Al Bisogno Di Naval Battaglia Accomodate Con Le Ferre E Teste Finchè Fuor Del Navile Intorno Al Muro Arse Dei Teocri E Degli Achei La Pugna Del Valoroso Euripilo Si Stette Patroclo Nella Tenda E Ragionando Il Ricreava E Sulla Cerba Piaga Dell'amico A Placarne Ogni Dolore Obliviosi Farmaci Spargea Ma Tosto Che Mirò Sull' L'arduo Muro Saliti A Furia I Teocri E L'urlo Surse Degli Achivi E La Fuga In Lai Proruppe Battendosi Lanca Oimè Disse Gli In Suono Di Lamento Una Feroce Mischia L'avveggo Non Mi Lice Euripilo All'uopo Che Pur Nai Teco Indogiarmi Più Lungamente Assisteratti Il Servo Io Ne Volo Ad Achille Onde Citarlo Alla Pugna Chissà Forse Un Propizionume Darammi Che Mia Voce Il Tocchi Degli Amici Il Pregar Va Dolce Al Core Così Detto Volò Gli Achivi Intanto Fermi De Teocri Sostenean L'assalto Ma Dalle Navi Non Sapean Quantunque Di Numero Minori Allontanarli Nei Troian Poten Romper Dei Greci Le Stipate Falangi Ed Insinuarsi Tra Le Navi E Le Tende E A Quella Guisa Che In Mandifabbro Da Minerva Istrutto Il Rigo Non Naval Trave Pareggia Così Dei Teocri E Gual Si Diffondea E Degli Achei La Pugna Ed Altri A Questa Nave Attacca La Zuffa Ed Altri A Quella Ma Contro Agli Ace Di Spiccato E Torre Intorno Ad Un Sollegno Ambo L'eroi Tra Vaglianzi Ne Questi Era Possente Affugare Quello E Il Combattuto Pino Incedere Ne Quegli A Tener Lunge Questo Che Un Nome Ve L'ave Ha Condotto Colpì Collaste Il Telamonio Allora Caletore Di Clizio In Mezzo Al Petto Mentre Alle Navi Già Venia Col Foco Rimbombò Nel Cadere E Dalla Mano Cascogli Il Tizzo Come Vide Torre Riverso Nella Polve Stremo Il Piede De Non Patite Che Di Clizio Il Figlio Da Valoroso Nel Pugnar Caduto Sia Dell'Armi Di Spoglio E Si Dicendo A Iace Settò Con La Fulgente Lancia Ma In Fallo E L'Ico Fron Percosse Di Mastore Figliuol Che Reo Di Sangue Della Sacra Citera Esule Venne Al Telamonio E Vebbe Asilo E Poscia Suo Scudiero Il Seguì Lo Giunse Il Ferro Nella Testa Da Presso Al Suo Signore Sul Confin Dell'Orecchia E Dalla Poppa Resupino Il Travolse Nella Polve Raccapriccione Agliace E A Teucro Disse Caro Fratello Ne Spento Il Fido Amico Mastoride Che Noi Nei Nostri Tetti Da Citera Ramingo In Pregio Avemmo Quanto I Diletti Genitor Lui Ne Venne Con L'Arco E La Faretra E Via Nei Troi Dardeggiando Ferì Di Pisenor Reclito Illustre Figliuol Caro Alpantide Polidamante A Cui Dei Corridori Regia Le Briglie Or Mentre Che Bramoso Dimertarsi De Torre Dei Troiani E La Grazia E La Lode Ove Dell'Armi Lo Scompiglio E Maggior Spinge I Cavalli Malgrado Il Presto Suo Girarsi Il Giunse L'Inevitabile Suo Destin E Il Dardo Lagrimoso Gli Entrò Dentro La Nuca Cadde Il Trafitto Sarretrar Turbati Destrieri Scotendo Il Votococchio Orrendamente Ma Vacorse Pronto Di Panto Il Figlio Che Parossi Innanzi Ai Frementi Corsieri E Adastinò Di Protaon Fidandoli Con Molto Raccomandarlo Prega Averli In Cura Un Altro Dardo In Cocca Alla Mira Detorre E Qui Finita Tutta Alle Navi Si Saria La Pugna Se Al Fortissimo Ero E Toglie Alla Cerbo Quadrella Vita Ma Lo Vide Il Guardo Della Mente Di Giove Che Detorre Custodia La Persona E Privo Fece Di Quella Gloria Il Telamonio Teucro Che Il Dio Nell' Atto Del Tirar Gli Della Nostra Battaglia Un Dio Per Certo Tutta La Speme Un Dio Che Dalla Mano L'arco Mi Scosse E Il Nervo Mi Diruppe Pur Contorto Di Fresco E Chio Medesmo Gli Adattai Questa Mane Onde Il Frequente Scoccar Dei Dardi Sostenere Potesse O Mio Diletto Gli Rispose Aiace Poiché L'arco Ti Franzi Un Dio Nemico Dell'onor Degli Achivi Al Suolo Il Lascia Con Esso Le Saette E L'asta Impugna E Lo Scudo E Coi Teucri Entra In Battaglia E Dagli Altri Faccore Onde Se Prese Es Erdenno Le Navi Almen Non Sia Senza Fatica La Vittoria Ad Altro Non Pensiam Dunque Che Appugnar Da Forti Corse Teucro Alla Tenda E Vi Ripose L'Arco E Preso Un Brocchier Che Avea Di Quattro Falde Il Tessuto Un Elmo Irto De Quine Chiome Al Capo Si Pose E Orribilmente Nondeggiava La Cresta Indi Una Salda Lancia Impugnata A Cui Da Cotoferro Splende Alla Punta S'avviò Veloce E Raggiunse Il Fratello Intanto E Torre Viste Cader Di Teucro Le Saette Le Sue Schiere Incuorando Alto Gridava Teucri Dardani Lici Ecco Il Momento D'Esser Prodi E Mostrar Fra Queste Navi Il Valor Vostro Amici Infrante A Giovedo Un Gran Nemico Con Quest'occhi Il Vidì Le Funeste Quadrella Agevolmente Si Palesa Del Dio L'Alta Possanza Sia Che Esalti Il Mortal Sia Che Gli Piaccia Abbassarne L'orgoglio E L'Abbandoni Siccome Appunto Degli Achivi Ordoma La Baldanza E Le Nostre Armi Protegge Pugnate Adunque Fortemente E Stretti Quelle Navi Assalite Ognun Che Colto Di Lancia O Di Stral Trovi La Morte Del Suo Morir S'Allegri E Dolce E Bello Morir Pugnando Per La Patria E Salvi Lasciarne Dopo Sè La Sposa I Figli E Che Sua Iace Grida Argivi O Qui Morire O Le Navi Salvar Se Fia Che Al Fine Il Nemico Le Pigli A Pied Tornarvi Forse Sperate Alla Natia Contrada E Non Udite Di Che Modo E Torre Di Incenerirle Tutte Impaziente I Suoi Guerrieri Istiga Egli Per Certo Non Alla Tresca Ma Di Marte Al Fieroballo Gli Invita Ne Consumarci Invendicati E Domi Per Mano Scorno Di Peggior Nemico Rincorossi Ciascuno E Allor La Strage D'ambole Parti Si Confuse E Torre Schedio Uccide Figliuol Di Perimede Condottier Dei Focenzi Uccide Agliace Laudomante Generosa Prole D'Antenore E Difanti Capitano Polidamante Al Suol Stende Il Cillenio Otto Compagno Di Megete E Duce Dei Magnani Miepei Visto Megete Cader L'Amico Scagliasi Diritto Sull'Uccisor Ma Questi Obliquamente Chinando Il Fianco Andarfe Voto Il Colpo Che In Quella Zuffa Non Permise A Pollo Del Figliuolo Di Pantola Caduta E L'asta Di Megete In Mezzo Al Petto Di Cresmo Si Piantò Che Orrendamente Rimbombò Nel Cadere Corse A Spogliarlo Dell'Armi Il Vincitor Ma Gli Si Spinse Contra Il Gagliardo Vibrator Di Piccadolope Che Di Lampo Era Germoglio Di Lampo Prestantissimo Guerriero La Omedontide Impetuoso E Corse Sopra Megete E Lo Ferin Nel Mezzo Dello Scudo Ma Il Cavo E Grosso Sbergo L'asta Sostenne Quello Sbergo E Stesso Che Defira Di Del Selle Ente Un Diff Leo Portò Dono De Ufete Ospite Suo Con Questo Egli Più Volte Campò Se Stesso Nelle Pugne Ed Ora Con Questa Morte Si Sottrasse Il Figlio Che Non Fu Tardo Alle Risposte Al Sommo Del Ferrato E Chiomato Elmo E Percosse L'assalitor Con L'asta E Dispiccone L'equina Cresta Che Così Com'era Di Purpureo Color Fulgida E Fresca Tutta Gli Cadde Nella Pulve Or Mentre I Qui Stassi Con Dolope Alle Strette E Vittoria Ne Spera Ecco Venirne A Rapirgli La Palma E Bellicoso Minore Atride Che Furtivo Al Fianco Di Dolope S'accosta E Via Nel Tergo L'asta Gli Caccia Trapassogli Il Petto La Furiosa Punta Oltre Anelando Taun Pasceva Egli In Percote Pria Dell'arrivo Degli Achei Le Mandre Ma Giunti Questi Adilio E Purvi Venne E Risplendea Fra I Teocri Ed Abitava Col Re Medesmo Che L'avea Per Figlio L'opunse Torre Disse E Così Dunque Ci Staremne Ghittosi O Melanippo E Non Ti Senti Il Cor Commosso Al Dilo Caso Del Morto O Vedere Troia Al Fondo Ed Allagate Per L'or Di Sangue Cittadini Le Vie Così Detto Il Precede E L'altro Il Segue In Sembianza D'un Dio Avvolta I Suoi Il Grande Lamonide Amici E I Grida Siate Valenti In Cor Ventri La Fiamma Della Vergogna E L'un Dell'altro Abbiate Teme E Rispetto Nella Forte Mischia Dei Prodi E Tutti Per Se Pur Già Pronti Alla Difesa Si Stampar Nel Core Quei Detti E Fer Dell'armi Un Ferreo Muro Alle Navi Ma Giovera Coi Teocri Prese Allor Menelao Con Questi Accenti D'antiloco A Spronar La Gagliardia Antiloco Tu Sei Del Nostro Campo Il Più Giovin Guerriero E Il Più Veloce E Niente Avanza Di Valor Trascorri Dunque E Di Sangue Ostil Tingi Il Tuo Ferro Così L'accese Si Ritrasse E Quegli Fuor Di Schiera Balzando Ed Ogni Intorno Guatandosi Vibrò L'asta Lucente Visto Quell'atto Si Scanzaro I Teocri Ma Il Colpo In Fallo Non Andò Che Colse Melanippo Nel Petto Alla Mammella Mentre Animoso S'avanzava E Cadde Risonando Nell'Armi E Ratto A Lui Antiloco A Bentossi A Quella Guisa Che Il Veltro Corre Al Capriol Ferito Cui Mentre Uscia Dal Covo Il Cacciatore Di Stral Raggiunse Sciolse Gli Le Forze Così Sovra Il Tuo Corpo Melanippo A Spogliarti Dell'Armi Il Bellicoso Antiloco Si Spinse Il Vide Torre E Volò Per La Mischia D'Assalirlo Non Ardì L'altro Benché Pro Guerriero Aspettarne Lo Scontro E Si Fuggì Io Siccome Lupo Misfattor Che Ucciso Presso L'Armento Il Cane Od Il Bifolco Si Rinselva Fuggendo Anzi Che Densa Lo Circoisca Dei Villan La Turba Così Di Avvolta Sbigottito Il Figlio Di Nestore Per Mezzo Alle Saette Che Alle Spalle Con Inmenso Strido I Troiani Piovevano Ed Torre Né Di Sost Al Fuggir Né Si Converse Che Giunto Fra I Compagni A Salvamento Qui Fu Che Teucri Un Furioso Assalto Odiero Alle Navi Ed Ad Ed Vi Più Sempre L'or Forza Cresce Ed Agli Achei La Scema Togliendo A Questi La Vittoria E Quelli Incoraggiando Perché Tutto Sabbia E Stava Che Il Guardo Gli Ferisse Al Fin Di Qualche Incesanave Lo Splendor Perché Egli Da Quel Punto Volea Che Dei Troiani Cominciasse La Fuga E Degli Achei L'alta Vittoria In Questa Mente Il Dio Sproni Aggiungeva Al Cor De Torre E Questi Foriando Pare A Marte Che Crolla La Grandasta In Battaglia O Divorace Fuoco La Vampa Che Ruggendo Involve Una Folta Foresta Alla Montagna Manda Spume La Bocca E Sotto Il Torvo Ciglio Lampeggia La Popilla Ai Moti Del Pugnar La Celata Orrendamente Si Squassa Intorno Alle Sue Tempie E Giove Il Proteggia Dall'alto E Di Lui Solo Fra Tanti Eroi Voleva Far Chiaro Il Nome A Ricompensa Di Sua Corta Vita Però Oltre Si Spigne Di Sbaragliarle Impaziente E Tutte Ne Ritenta Le Vie Ma Tutta Volta Gli Escevano Il Desio Che Stretti Insieme Resistono Gli Achei Siccome Aprico In Manescoglio Che Nel Mar Si Sporge E Dei Venti Sostiene Del Gigante Flutto La Furia Che Si Spezza Immuge Tali A Pie Fermo Sostenean Gli Achei L'urto Dei Teogri Finalmente Torre Scintillante Di Foco Nella Folta Precipitossi Come Quando Un'onda Gonfia Dal Vento Assale Impetuosa Un Veloce Naviglio E Tutto Il Manda Ricoperto Di Spuma Il Vento Rugge Orribilmente Nelle Vele Trema I Naviganti Il Cor Che Dalla Morte Non Son Divisi Che D'un Punto Solo Così Tremava Degli Achivi Il Petto Ed Che Campar Ma Non Esperto A Guerreggiar Col Mostro Oltre Alle Prime Saggire Ed Oltre All'ultime Al Fin Lempio Vi Salta In Mezzo Ed Una Ne Divora E Ne Van L'altre Impaurite In Fuga Così Davanti Ad Ettore Da Giove Fuggian Percossi Da Divin Terrore Tutti Allora Gli Achei Restovvi Il Solo Miceneo Perifete Amata Prole Di Quel Copreo Che Un Giorno Al Grande Alcide Venne Dei Duri De Oristeo Comandi A Portatore Di Malvagio Padre Illustre Figlio Risplendea Di Tutte Virtù Fornito Perifete Ed Era E Nel Corso E Nell'Armi E Nei Consigli Tra Micenei Pregiato E Dei Primieri Ed Or Qui Diede Di Sua Morte Il Vanto Alla Lancia Dettor Che Mentre Indietro Si Volta Nel Fuggir Nell'Urlo Inciampa Dello Scudo Che Lungo Insino Al Piede Dalle Saette Il Difendea Da Questo Impedito Il Guerriere Cadde Supino Ed Intorno Alle Tempie Un Suono Orrendo Lacerata Squillò Va Corse Torre E L'asta In Petto Gli Piantò Ne Alcuno A Tarlo Potea Dei Mesti Amici Del Teo Produce Paurosi Anch'essi Abbandonato Delle Navi Il Primo Ordin Gli Achivi Comeria Gli Sforza Necessidade L'Incalzate Ferro Dei Troiani Riparansi Al Secondo Alla Marina Più Propinqua E Quivi Anzi Alle Tende S'arrestar Serrati Senza Sbandarsi Che Vergogna E Tema Gli Ratteneano E Alzando Un Incessante Grido A Vicenda Si Mette An Coraggio Anzi A Tutti Il Buon Nestore L'Antico Guardian Degli Achivi Ad Un Ad Uno Pe Genitor Li Supplica De Siate Siate Forti O Miei Cari E Di Pudore Il Cor Vi Infiammi La Presenza Altrui Della Sua Donna Ognuno E Dei Suoi Figli E Del Suo Tetto Si Rammenti Ognuno Si Proponga Dei Padri O Spenti O Vivi I Allor Repente Sgombrò Minerva La Divina Nube Che Il Loro Guardo Abugliava E Una Gran Luce D' Intorno Balenò Vider Le Navi Videro Il Campo E La Battaglia E Il Prode Ettore Tutti I Suoi Guerrier Si Quelli Che In Riservo Tenea Si Quei Che Fanno Pugna Alle Navi Non Soffrì D'Aiace Il Magnanimo Cordi Dimanersi Passi Simigliante Asperto Equestre Saltator Che Giunti Insieme Quattro Scelti Destrier Gli Sferza E Spigne Per Le Pubbliche Vie Maravigliando Stassi La Turba Ed E Sicuro E Ritto Dall'un Passando All'altro Il Salto Alterna Sui Volanti Cavalli A Tal Sembianza Alternava L'eroe Gli Immensi Passi Per Le Coperte Delle Navi E Al Cielo La Sua Voce Giugnia Sempre Gridando Terribilmente E Confortando I Suoi Delle Tende Dei Legni Alla Difesa E Ne Puresso Di Rincontro E Torre Fra Teocri Inturba Si Rimane Ma Quale Aquila Falba Che Uno Sturmo Invade Odicigno Di Gru Che Lungo Il Fiume Van Pascolando Da Questa Guisa Il Prode Di Schiera Uscito Avventasi Di Punta Contra Una Nave Di Cerule Aprora Lo Stesso Giove Con La Man Possente Li Sospinge Da Tergo E Gli Altri Incita E Un Novello Videsta Aspro Certame Detto Avresti Che Fresca Allora Allora S'attaccava La Mischia E Che Indefesse Eran De Braccia L'impeto Ecco Tanto Dei Combattenti Con Ettore Intanto Con La Destra Afferra Ad Una Nave La Poppa Era La Bella Veloce Nave Che Di Troia Lido Protesilao Guidò Senza Ritorno Per Questa Si Facea Di Teocri E Achei Un Orrido Macello E Questi E Quelli D'un Cor Medesmo Non Con Dei Guerrier E Scorrea Sangue La Terra E L'afferrata Poppa Etor Tenendo Forte Il Timon Con Le Man Gridava Foco Teocria Correte E Combattete Ecco Il Dì Che Di Tutti Il Conto Adegua Il Dì Che Giove Nelle Man Ci Mette Queste Navi A Il Lione Contra Il Volere Venute Degli Dei Queste Che Tanti Nere Car Danni Pegodardi Avvisi Dei Nostri Padri Che Mi Fean Di Vieto Di Portar Qui La Guerra Ma Se Giove Confuse Allor Le Nostre Menti Oregli Egli Stesso N'Incalza L'Alta Impresa Disse E Teocri Maggior Contro Gli Argivi Impeto Fero Degli Strali Allora Più Non Sostenne Agli Ace La Ruina Ma Giunta Del Morir Lora Credendo Lasciò La Sponda Del Naviglio E Indietro Retrocesse Alcun Poco Ad Uno Scanno Sette Pied Di Lunghezza E Qui Piantato Osservava Il Nemico E Sempre Oprando L'asta I Troiani Che Di Faci Ardenti Già S'avanzano Armati Allontanava E Sempre Alzava La Terribil Voce Tanai Di Marte Alunni Amici Eroi Non Ponete In Oblio Vostra Prodezza Sperate Forse Di Trovarvi A Tergo Chi Ne Soccorra Od Un Piussaldo Muro Che Ne Difenda Non Abbiamo Vicina Città Munita Che Ne Salvi E Nuove Falangi Ne Fornisca In Mezzo Ai Fieri Nemici Noi Siam Chiusi Nel Mare Lungi Dal Patrio Suol Nell'Armia Dunque Non Nella Fuga Ogni Salute E Posta Così Dicendo Con La Tasta Tra Fitti Pose A Giacere Davanti Alle Carene Libro Decimo Sesto E Così Questi Combattè Alla Nave Presentossi Davanti Al Fiero Achille Patroclo Intanto Un Caldo Rio Versando Di Lacrime Siccome Onda Di Copofonte Che In Brune Polle Si Devolve Da Rupe Al Pestre Riguardollo E Nebbe Pietà Il Guerriero Pia Veloce Disse Perché Piangi Patroclo Bamboletta Sembri Che Dietro La Madre Correndo Torla In Braccio La Prega E La Rattiene Attaccata Alla Gonna E Di Suoi Passi Impedendo Piangente La Riguarda Finché L'Alpetto La Raccolga Or Donde Questo Imbelle Tuo Pianto Ai Mirmidoni O Memedesmo D'una Rianovella Sei Forse Annunziator Forse Diftia La Tigunse Segreta E Pur La Morte O Per Gli Achei Tu Forse Le Tue Lagrime Versi E Li Compiagni La Tra Le Fiamme Delle Navi Ancisi E Dell'onta Puniti Che Mifero Parla Ma Apri Il Tuo Duol Me Co Il Dividi E Tu Dal Corrompendo Alto Un Sospiro Così Patroclo Rispondesti O Achille O Degli Achei Fortissimo Pelide Non Ti Isetta Il Forte Tidide Di Omede Difendente L'Inclito Ulisse Agamennon Trafitta I Pordi Freccia Euripilo Alla Coscia Intorno All'Urdi Farmaci Molto Opra Fanne Mediche Mani E Le Ferite Ristorando Ne Vanno E Tu Resisti Inesorato Ancora Achille O Mai Non Mi Sappiglia Al Cor Pari Alla Tua Lira O Funesto Valoroso E S'oggi Sottrar Nieghi Gli Achivi A Morte Indegna Chi Fia Che Poscia Da Te Speri A Ita Crudel Ne Padre A Te Pele O Ne Madre Tetide Fu Te Il Negromare O Il Fianco Partorì Delle Rupi E Tu Rinserri Cuor Di Rupi Nel Sen Se Doloroso Ti Turba Un Qualche Oracolo La Mente Se Di Giove Al Concenno Stancor Mi Assenti Chi O Delle Tue Coperto Armi Le Spalle Ma Presenti Al Nemico Onde Ingannato Dalla Sembianza In Me Comparso E Creda Lo Stesso Achille Fugga E L'abbattuto A Che O Respiri Nella Pugna E Spesso Una Via Di Salute Un Sol Respiro E Noi Di Forze Integri Agevolmente Riaccerem La Stanca Oste Alle Mura Dalle Navire Spinte Dalle Tende Così L'eroe Pregò Folle Che Morte Perorava A Se Stesso E Re O Destino E Lui Gemendo Di Corruccio Achille Che Dicesti O Patroclo In Questo Petto Terror D'udite Profezie Non Passa Né Di Giove Al Concenno A Mella Diva Madre Recò Ma Il Cor Mi Rode A Cerba D'oglia In Pensando Che Rapirmi Il Mio Un Mio Pari Sardisce E Del Concesso Premio Spogliarmi Prepotente E Questo Questo Il Tormento Il Dispetto La Rabbia Onde L'alme Angosciata Una Donzella Di Valor Ricompensa A Me Prescelta Da Tutto Il Campo E Da Me Pria Collasta Conquistata Per Mezzo Alla Ruina Dimunita Città Questa Alle Mie Mania Ritolta All'orgoglioso Atride Come Avvil Vagabundo Ma Alle Andate Cose Si Imposte Nell' Oblio Che L'Ira Viver Non Debbe Eterna Io Certo Aveva Fatto Un Severo Nel Mio Cor Decreto Di Non Porla Se Prima Non Giugnesse Alle Mie Navi Dei Pugnanti Il Grido E La Pugna A Tulle Mieti Vesti Armite Mute Alla Battaglia Guida I Bellicosi Tessali Che Fosco Di Teucri E Fiero Un Nugolo Veggio Circondarsi Gialle Navi E Allido Stringersi In Poco Spazio I Greci E Sullor Tutta Troia Versarsi L'audace Fatta E Balda Per Che Vicino Balenar Non Vede Dell'elmo Mio La Fronte Ah Fosse Me Costato Re Giusto Agamennon Ben Io T'affermo Che Costoro Avrian Fuggendo Dei Ride La Voce Ascolto Io Più Dalla Borrita Bocca Scoppiante Ma Sol Quella Intorno Dell'omicida E Torre Mi Rimbomba Animante I Troiani E Questi Alzando Liete Grida Guerriere Il Campo Tutto Tengon Già Vincitori E Non Di Meno Va Ti Scaglia Nimuso E Dalle Navi Quella Peste Allontana Ne Patire Che Le Si Strugga Il Fuoco Ennessia Tolta Del Lisiato Ritornarla Via Ma Quale In Mente La Ti Pongo Avverti Dei Mie Detti Alla Somma E M'obbedisci Se Vuoi Che Gloria Me Ne Torni E Grande Dai Greci Onore E Che La Bella Schiava Condoni Eletti Al Fin Mi Sia Renduta Cacciati Teocri Far Ritorno E Sanco L'altitonante Di Giunon Marito Ti Prometta Vittoria Incauta Brama Di Pugnar Senza Me Con Quei Gagliardi Non Ti Seduca Ne Voler Chio Colga Di Cio Vergogna E Disonor Ne Spinto Dall'ordor Della Pugna Alle Fatali Dardani E Mura Avvicinar Le Schiere Della Strage Dei Teocri In Superbito Onde Non Scenda Dall'Olimpo Un Qualche Immortale A Tuo Danno Essi Son Cari Non Obbliarlo Al Settante Apollo Posti In Salvi Navighi Immantinente Dunque D'avvolta E Lascia Ambo A Vicenda Struggersi I Campi Oh Giove Padre O Pallade E Tu Di Dello Arcero I Dio Fate Che Nessun Possa Né Troian Né Greco Schivar Morte Nessuno Onde Del Sacro Iliaco Muro La Caduta Sia Di Noi Due Soli Preservati Il Vanto Mentre Seguian Tra Llor Queste Parole Aiace Ormai Cedea L'Arena Oppresso Da Gran Selva Di Strani Rintuzzava Le Sue Forze Il Voler Di Giove Il Nembo Delle Teocresette Il Rilucente Elmo Percosso Un Suon Metea Che Orrendo Gli Intronava Le Tempie Ed Incessante Sovra I Chiavelli Il Martellar Cadea Langue Spossata La Sinistra Spalla Dall'assiduo Maneggio Affaticata Del Versatile Scudo E Tutta Volta Né La Calca Premente Né Di Colpi La Tempesta Il Potea Mover Di Loco Squate Gli Fianchi Più Affannato E Spesso L'anelito Il Sudor Discorre Arrivi Per Le Membra Ne Puote Anni Una Guisa Pegliar Respiro Il Valoroso Intanto D'ogni Parte L'Orror Cresce Il Periglio Muse Dell'Altolimpo Abitatrici Or Voi Ne Dite Perché Modu Il Primo Fuoco Alle Navi Degli Achei S'apprese Difrassino Una Grave Asta Scotea A Iace A Questa Avvicinato E Torre Tal Trasse Un Colpo Della Grande Spada Che Nettala Tagliò Là Dove Al Tronco Si Commette La Punta In Van Vibrava Il Telamonio Eroe L'Asta Privata Della Sua Cima Che Lontan Cadendo Risonò Sul Terren Raccapriciossi Il Magnanimo E Vide Ivi D'un Nume Manifesta Alla Man Vide Che Avverso L'altitonante Del Pugnar Le Vie Tutte Gli Avea Precise E Decretata Dei Teocri Allarmi La Vittoria E Idunque Lunge Dai Dardi Si Ritrasse E Ratto Troi Gittaro Nella Nave Il Foco Che Tosto Le Si Apprese E D'ogni Lato L'Inestinguibile Fiamma Si Diffuse Si Battellanca Per Dolore Achille Vista La Vampa Divorante E Sorgi Mio Patroclo Gridò Sorgi Alle Navi L'impeto Io Veggo Della Fiamma Ostile De Che Il Nemico Non Le Prenda E Tutti Ne Precluda Gli Scampi Su Libbie La Corazza Alpetto Poscia Si Mise Del Veloce Achille Screziata Di Stelle Indi La Spada Di Bei Chiovi D'Argento Aspra E Lucente Dall'Omero Sospese Indi Lo Scudo Saldo E Grande Imbraccio La Valorosa Fronte Nell'elmo Imprigionò Su Cui De Quine Chiome Orrendamente Ondeggia Una Cresta Al Fin Prese Atte Al Su Pugno Valide Lance Ed Unica Ad Achille L'asta Non Prese Immensa Grave Salda Cui Nullo Pareggiar Greco Potea Tranne Il Braccio Achilleo Massiccia Antenna Sulle Cime Del Peleo Un D Recisa Dal Buon Chirone E Da Peleo Donata Perché Fosse In Sua Man Strage D'eroe Comanda E Quindi Che I Cavalli Al Cocchio Subito A Protti Adunque Gli Indugi Automedonte I Veloci Corsieri Al Gioco Addusse Balio Exanto Che Un Vento Eran Nel Corso E Partoriti A Zefiro Gli Avea L'Arpia Podarge Undì Che La Pascendo Iva Nel Prato Lungo La Corrente Dell'Ocean Dall'una Banda I Poscia Pedaso Aggiunse Corridor Gentile Coi seco Achille Undì Dalla Disfatta Città Dezion S'avea Condotto E Quantunque Mortale Iva Del Paroco Ed Estrieri Immortali Intanto Achille Su E Giù Scorrendo Per Le Tende Tutti Di Tutto Punto I Mirmidoni Armava Qua I Crudivoli Lupi Il Corri Pieni Di Molta Gagliardia Prostrato Avendo Sul Monte Un Cervo Di Gran Corpo E Corna Se Il Trangugia Nabrani E Sozia Tutti Rosseggiano Di Sangue E Le Mascelle Quindi Calano In Branco Ad Una Bruna Fonte All'ambir Con Le Minute Lingue Il Nereggiante Humor Carne Ruttando Mista Col Sangue Il Corne I Petti Audaci S'allegra Il Ventre Ne Fa Gonfio E Teso Tali Dintorno Al Bellicoso Amico Del Gran Pelide Intrepidi Si Affollano I Mirmidoni I Capitani E In Mezzo All'Orsa Gira Il Marziale Achille I Cavalli Animando E Battaglieri 50 Eran Le Prore Che Veloci Avea Condotte A Troia Il Caro A Giove Tessalo Prence E Carca Iva Ciascuna Di Cinquanta Guerrieri A Cinque Ducin Avea Dato Il Comando Ed E La Somma Potestà Ne Tenea Guida La Prima Squadra Menestio Scintillante Donna Mortale Commista Con Un Dio Ma Lui La Fama Nel Popolo Dicea Proli Di Boro Di Periereo Figliuol Che Tolta In Muglie La Vea Solenne Di Grandote Ornata Guidava La Seconda Il Marzie Odoro Generato Di Furto A Cui Fu Madre La Figlia Di Filante Polimena Danzatrice Leggiadra Innamorossi In Le Mercurio Un Dì Che Le Cantate Danze La Vide Della Dea Che Gode Del Romor Delle Cacce D'Aure Ostrale La Vide E Della Casa Le Superne Stanze Salito Giacquesi Furtivo Il Pacifico Iddio Con La Fanciulla E Le Femadre D'un Illustre Figlio Deudoro Egregio Nella Pugna Alpari Che Rapido Nel Corso E Poiché Tratto Fuor Lebbe Dal Materno Alvo Ilitia Curatrice Dei Parti E L'Almui Vide Raggio Del Sol La Genitrice Al Prode Attoride Che Cleo Passò Consorte Di Largodono Nuzial Dotata Nodri Posce Il Fanciullo E Dalle Vollo Lavo Filante Con Paterna Cura E Di Figlio Di Letto In Loco Il Tenne Capitan Della Terza Era Il Valente Memalide Pisandro Il Più Perito Dei Mil Midoni Nel Vibrar Dell'Asta Dopo Il Compagno Del Pelide Achille La Quarta Il Veglio Cavaliere Fenice E Conduce Alla Quinta Al Cimedonte Di La Erce Buon Figlio Or Poiché Tutti Gli Abbeschierati Coi Lorduci Achille Gravi Ed Alte Parlò Queste Parole Mirmidoni Di Voi Nullo Mi Ponga Le Minacce In Oblio Che Mentre Immoti Sulle Navi La Mia Ira Vitenne Festa Ai Troiani Me Accusando Tutti E Dicendo Implacabile Pelide Certo Divile Ti Nudrio La Madre Crudel Che Tiene Allor Dispetti Inerti Nelle Navi I Tuoi Prodi Aftiade Almeno Redirne Lascia Sulle Nostre Prore Da Che Nel Corti Cadde Una Tantira Questi Biasmi Accolta Ammesso Vente Mormoraste O Guerrieri Orecco Destod Ogni Guerriero E La Forza E L'Ardir Strinser Più Densa Tosto Le Schiere L'Ordinanza Uditi Dei L'Orsire Gli Accenti E In Quella Guisa Che Industria Architettor L'una Sull'altra Le Pietre Ammassa E Insieme Le Commette Acconciamente A Costruir De Celso Palagio La Muraglia All'urto Invitta Del Furente Aquilon Non Altramente Addensati Venian Gli Elmi E Gli Scudi Scudo A Scudo Elmo Ad Elmo E Uomo Ad Uomo S'appoggia E Al Moto Delle Teste Vedi L'un Con L'altro Toccarsi I Rilocenti Cimieri E L'onda Delle Chiome Equine Si Dei Guerrier Serrate Erano Le File Iva Il Paro D'eroe Dinanzi A Tutti Patroclo E Automedonte Ambo Un Core Ed Una Brama Di Dar Dentro E I Primi Con Altra Cora Intanto Alla Sua Tenda Viossi Il Pelide Ed Un Forziere Aprì Di Vago Lavorio Coi Teti Gli Avea Riposto Nella Nave Colmo Di Tuniche E Di Clamidi Nel Vento Riparatrici E Di Vellosi Strati Qui Vi Una Tazza In Serbo E Gli Tenea Di Pregiato Artificio A Cui Null'altro Labbro Mai Non Attinse Il Rubicondo Mor Del Tralcio E Fuor Che A Giove E Stesso Non Libava Con Questa Ad Altro Iddio Fuor La Trasse Dell'Arca E Con Lo Zolfo La Purgò Primamente Indi Alla Schietta Corrente La Lavò Lavò Sì Pure Le Mani E Il Vino Rosseggiante Attinse Ritoposcia Nel Mezzo Al Suo Recinto Libando E Gli Occhi Sollevando Al Cielo A Giove Che Il Vedea Fe Questo Prego Dio Che Lungi Fra I Tuoni Hai Posto Il Trono Giove Pelasgo Regnator Dell'Alta Ghiacciata Dodona Ove Gli Osteri Selli Che And L'area Te Sacrate In Cura D'ogni Lavacro Schivi Al Mi Resto Appo Le Navi Ma In Mia Vece Alla Pugna Ecco Sperisco Con Molti Prodi Il Mio Diletto Amico De Vittoria Gli Invia Tonante Dio L'ardir Gli A Forza In Petto Onde S' Avegga Ettore Se Pugnar Sappia Pur Solo Il Mio Compagno O Allor Soltanto Invita La Sua Destra In Fierir Quando Al Tremendo Lavor Di Marte Lo Conduce Achille Ma Dalle Navi A Che Lungi Rimosso Lo Stil Furore A Med E Tosto Il Torna Con Tutte L'Armi E Coi Suai Forti Leso Si Disse Orando E Il Sapiente Giove Parte Del Prego Udi Parte Nesperse Udi Che Dalle Navi Al Fino Respinta Fosse La Pugna E Non Udi Che Salvo Dalla Pugna Si Fermò Bramuso Di Mirar Dei Troiani E Degli Achei La Terribile Mischia E Questi Al Cenno Dell'ardito Patroclo Inordinati Squadroni E Tutti Di Gran Cor Precinti Già Piombano Sui Teocri E Si Dispiccano Come Rabide Vespe Entro I Lornidi Lungo La Strada Stimolate All'ira Da Procaci Fanciulli A Cui Diletta Travagli Incessanti Allora Usanza Stolti Che a sé Fan Danno Ed All'ignaro Passegger Innocente Le Sdegnose Che Nei Piccioli Petti Angrande Il Core Sbucano In Frotta E Alla Difesa Volano Dei Cari Parti Collardir Di Queste Si Versar Dalle Navi I Mirmidoni N'era Immenso Il Fracasso E Di Menezio Confortandoli Il Figlio Alto Gridava Con Militoni Del Pelide Achille Siate Valenti Della Vostra Possa Ricordatevi Amici E Combattiamo Per La Gloria Di Lui Forti Campioni Del Più Forte Dei Greci Il Suo Fallire Vegga Il Superbo Atride E Dell'oltraggio Fatto Al Maggiore Degli Eroi Si Penta Sprone Alle Forze Al Cordice Ascheduno Fur Le Parole Si Serrar Scagliarsi Sul Nemico Ad Un Punto E Si Sentiva Terribilmente Rimbombare Le Navi Al Gridar Degli Achei Ma Come I Teocri Di Menezio Mirar L'Inclito Figlio Esso E L'Auriga Automedonte Al Fianco Folgoranti Nell'Armi A Tutti Il Core Tremò Le Schiere Scompigliarsi Ognuna Nella Credenza Che Il Pelide Avesse Deposta Lira E L'Amistà Ripresa Studia Ognuno La Fuga Ognun Procaccia La Sua Salvezza Dall'or Patroclo Il Primo La Fulgida Vipro Lancia Nel Mezzo Dove Più Densa Intorno All'Alta Poppa Del Buon Protesilao Ferve La Calca E Pirecmo Ferì Che Dalle Vaste Rive Dell'assio E Damidone Avea Seco I Peoni Cavalier Condutti Gli Mise Il Colpo Alla Diritta Spalla E Quei Riverso E Repulsati I Nemici L'eroe Spense Le Vampe Ma Il Naviglio Restò Mezzarso E Monco E Qui Fuggire Sgominarsi Teucli E Gli Achivi In Seguirli E Via Pei Banchi Delle Navi Cacciarli In Gran Tumulto Siccome Allor Che Dall'Eccelsa Vetta Di Gran Monte Le Nubi Atre Di Sgombra Il Balenante Giove Appaion Tutte Subitamente Alla Zuffa Ancor Non Tutti Davan Le Spalle Agli Incalzanti Achei Gli Ostinati Troiani E Tutta Volta Resistendo Cedean Forzati E Lenti Gli Occupati Navigli Allor Diffusa In Maggior Spazio La Battaglia Ognuno Dei Dana I Duci Un Inimico Uccise Popatroco Il Primier Che Con Acuto Cerro Percosse A Relico Al Fianco Nel Voltarsi Toante Al Petto Scoperto Dello Scudo E Freddo Il Fece Il Figliuol Di Fileo Visto Al Rincontro Venirsi Anficlo D'assaltarlo In Atto Il Previen Lo Colpisce Ove Più Ingrossa Della Gamba La Polpa Infrange I Nervi La Ferrea Punta E A Lui Le Lucia Buia E Voi L'armido Stil Sangue Non Vile Antiloco Tingeste Trasimede Valorosi Nestoridi Con L'asta Antiloco Passò D'Antinio Il Fianco Il Distese Boccon Mari Deirato Per L'Ucciso Fratello Innanzi Al Caro Cadavere Si Pianta E Contra Antiloco La Picca Abbassa Ma Di Lui Più Ratto Trasimede Il Prevenne Non Indarno Volò La Punta All'Omero Lo Giunse I Muscoli Segò Del Braccio Estremo E Netto L'Osso Ne Recise E Cadde Fragoroso E L'Avolse Eterna Notte Da Due Germani Due Germani Uccisi Così Nandaro Addite Ambo Valenti Di Sarpedon Compagni Ambo Famosi Lanciatori Figliuoli Da Misodaro Che La Chimera Insuperabile Mostro Di Molte Genti Esizio Undì Nutriva Ai Acedo Ileo Sovra Cleobolo Correndo Impetuoso Il Piglia Vivo Nella Calca Impacciato E Via Sul Collo L'enorme Daga Calando Lo Scanna Si Tepefece Per Lo Sangue E Il Ferro E La Purporea Morte E Il Violento Fato Le Luci Gli Occupò Per Sempre Sazzo Farlico E Peneleo Ma In Fallo Trasserambo Le Lance Allor Più Fieri Di Armano Al Brando Del Chiomato Il Metto Lico E Cad E Sola Tenea La Pelle Così Cadde Giacque Merion Velocissimo Correndo Acamante Raggiunse Appunto In Quella Che Il Cocchio E Monta E Al Destro Omero Il Fere Ruinò Quel Percosso Dalla Viga E Morte Gli Tirò Sugli Occhi Il Velo I Domeneo La Lancia Nella Bocca Del Rimanto Cacciò La Ferrea Cima Apertasi La Via Sotto Il Cerebro Riuscì Per La Nuca Spezzò L'osso Del Gorguzzule E Sgangherò Gli Denti Tal Che Di Sangue Sempir Gli Occhi E Sangue Soffiò Dal Naso E Dalle Fauci Aperte Così Concio Il Coprì L'ombra Di Morte E Questi Furo I Condottieri Achei Che Spensero Ciascuno Un Inimico Qualso Capri Ad Agnelle I Altrimenti Si Vedeva I Dana E Dar Sopra I Teucri Che Del Core Immemori Con Orribile Strepito Fuggivano Nel Folto Della Mischia Il Grande Aiace Sempre Ad Ettore Volge All'asta E La Mira Ma Quel Mastro Di Guerra Ricoperto Il Largo Petto Di Taurino Scudo All'acuto Stridor Delle Saette Al Sibolo Dell'aste Attento Bada Ben Saccorgendo Alla Contraria Parte E Già Piegar La Vittoria E Tutta Volta Teneasi Saldo Alla Salvezza Intento Degli Amati Compagni Al Fin Siccome Per Letere Sereno Al Cielo Ascende Su Dal Monte Una Nube Allor Che Giove Tenebrosa Solleva La Tempesta Non Altrimenti Dalle Navi Teo Cridi Arvolta Urlando E Non Avea Ritegno Il Ritrarsi E Fuggir Lo Stesso E Torre Via Collarmi Dai Rapidi Destrieri Trasportati In Mal Punto La Difesa Abbandona Dei Suoi Che La Profonda Fossa Accalca E Impedisce I Vi Sosopra Molti Destrier Precipitando Spezzano I Timoni E Tirelle E Conquassati Lasciano Ladentro Coi Lorduci I Carri E Patroclo Gli In Calza Ed Incitando Fieramente I Compagna La Soprema Ruina Anela Dei Troiani E Questi D'alte Gride Di Fuga Impion Già Tutte Sbaragliati Le Vie Saliva Al Cielo Vorticosa Di Polve Una Procella Spaventati Cavalli A Tutta Briglia Correan Dal Mare Alla Cittade E Dove Maggior Vede L'eroe Turba E Scompiglio Minaccioso Gridando A Quella Volta Drizza La Biga Traboccar Dai Cocchi Vedi Sotto Le Ruote I Fuggitivi E I Voti Cocchi Sobbalzando Volano Risonanti Var Car D'un Salto Il Fosso Gli Immortali Destrieri Oltre Anelando I Destrier Che A Peleo Diero Gli Dei Preclaro Dono E Tuttavia L'eroe Contra E Torli Flagella Desioso Pur D'arrivarlo E Diferir Ma Lui Trae Angiallunge I Corridori Veloci Come D'autunno Procelloso Nembo Tutta Inonda La Terra Allor Che Giove Densissime Dal Ciel Versa Le Piogge Quando Contra I Mortali Arma Il Suo Sdegno E Quai Cacciata La Giustizia In Bando E La Vendetta Degli Dei Schernita Violente Nel Foro Inequitose Proferiscono Sentenze Allor Furenti Sboccan Nei Così Gementi Corrono E Sbuffanti Troiani Cavalli Intanto Rotte Le Prime Schiere Di Menezio Il Figlio Le Ricaccia Le Stringe Alla Marina L'or Tagliando Il Ritorno Al Desiato Ilio E Tra Il Mare Il Xanto E L'alto Muro Incalzava Uccideva E Vendicava Molte Morti D'eroi E Primamente Feridasta Pronò Che Mal Di Scudo Copriasi Il Iva Costui Sovra Elegante Cocchio La Persona Curvo Ed Inatto Di Raccor Le Briglie Che Smarrito Nel Corsa Avea Lasciato Dalle Mani Fuggir Gli Si Fess Sopra L'eroe Con L'asta E Tagli Spinse Un Colpo Sulla Destra Macella Che La Siepe Sprofondò Gli Dei Denti A Questo Modo Infilzato Nell'asta Sollevò Dalla Conca Del Luisa Il Greco Fuor Del Cocchio Tirò Con La Lucente Asta Il Confitto Boccheggiante E Poscia Lo Scrollò Dalla Picca E Lungi Al Suolo Lo Gittò Sanguinoso E Senza Vita Quindi Erialo Che Contro Gli Venia Giunge D'un Sasso Al Mezzo Della Fronte E In Due Chiusa Nel Forte Elmo La Spacca Boccon Versossi Nella Sabbia E Mortelo Si Recinse E Gli Rapio La Vita Indie Rimante Anfotero E Depalte E Il Figliuol Di Damastore Tlepolemo L'Argea De Polimelo Ed E Piro E Cone Vippo I Feo Tutti In Un Mucchio Rovesciò Rassegnò Morti Alla Terra Ma Sarpedonte Visto Dei Compagni Per Le Man Di Patroclon Tale Tanto Scempio I Suoi Corro Allo Scontro Per Saper Chi Sia Questo Fiero Campion Che Vi Diserta Che Si Inuoce Ai Troiani E Già Di Molti Forti Disciolse Le Ginocchia Disse E Via Ad Un Salto A Terra In Tutto Punto Si Lanciò Dalla Viga Ed Al Rincontro Come Patroclone Vide E Pur Nellarmi Si Spiccò Dalla Sua Qual Due Grifagni Benunghiati Avvoltò I Forte Stridendo Sovra Onerto Di Rupo Si Rabuffano Tal Vennero Quei Due Gridando A Zuffa Libite E Tocco Di Pietà Del Figlio Dell'astuto Saturno In Questi Detti A Giunon Si Rivolse Oimè Diletta Sorella E Che Qui Lodomi La Tessalicasta E Lui Grave I Divini Occhi Girando L'alma Giuno Così Che Parli O Giove Che Pretendi Un Mortale Un Destinato Da Gran Tempo Alla Parca Or Della Negra Diva Ritorno Alla Ragione Fa Pure Fa Tuo Senno Ma Degli Altri Eterni Non Isperar L'assenso Anzi Ti Aggiungo E Toppoli Nel Cor Le Mie Parole Se Vivo E Salvo Alle Paterne Case Renderai Sarpedon Bada Che Poscia Del Par Non Voglia Più D'un Altro Iddio Alla Pugna Sottrarre Il Proprio Figlio Che Molti Sotto Alle Dardanie Mura Stan Nellarmi A Sodar Figli Di Numi A Cui Porresti Una Grandira In Di Tomba E Di Cippo Alle Defunte Anime Forti Onor Supremo E Caro Disse E Al Consiglio Di Giunon Sattenne Degli Uomini Il Gran Padre E Degli Dèi E Sangue Piove Per Onor Del Caro Figlio Cui Lungi Dalle Patria Rene Nei Frigi Campi Avria Patroclo Ucciso Già L'uno All'altro Si Fa Sotto E Sono Alle Prese Patroclo A Trasimelo Di Sarpedonte Valoroso A Origa Trapassò L'anguinaglia E Lo Distese Mosse Secondo Sarpedonte E In Fallo La Grandasta Vibrò Che Trasvolando La Destra Spalla Pedaso Trafisse Si Riversò Sbuffando In Sullarina Il Trafitto Cavallo E Dal Felino Petto L'alma Si Sciolse Gemebonda Visto Il Compagno Corridor Disteso Gli Altri Due Costernarsi A Calci Assalti Diersi Il Timone Cigolò Confuse Implicarsi Le Briglie Ma Riparo L'intrepido Vimise Automedonte Che Rapido Insorgendo E Via Dal Fianco Sguainata La Lunga Cota Spada Tagliò Netto Al Giacente Le Tirelle E Fullò Pro Ad Un Punto Entrambi Allora Rassettarsi I Corsieri E Radrizzarsi Al Cenno Della Briglia Obedienti L'Omero Sinistro Di Patroclo Trascorse E Non L'offese I Ferrisposta Il Tessalo Ne Vano Il Suo Telo Volò Che Dove Cinto Dei Suoi Ripari Il Cor Gli Aperse Il Petto Qual Rovina Una Quercia O Pioppo Pino Cui Sul Monte Tagliò Con Affilata Bipenne Il Fabbro Annautico Bisogno Tal Sarpedonte Rovinò Giace A Sbranato Cade E Sotto La Mascella Del Vincitore Mugolando Ospira Tale Delicio Condottier Prostrato Dal Tessalico Ferro In Sul Morire Era Il Gemito E Lira E Glauco Il Suo Dolce Amico Per E Per L'Amico Combatti Infamia Ti Deriva Eterna Se Me Dell'armi Mie Spoglia Il Nemico Me Pel Certame Delle Navi Ucciso Ti Insaldo Adunque Pugna E Di Coraggio Tutte Infiamma Le Squadre E In Questo Dire Le Narici Affilò Travolse I Lumi E La Morte Il Coprì Col Piede Il Petto Calcogli Il Vincitor L'asta Ne Trasse Si è in atto Di Fuggir Lasciando Del Lorsignore Il Cocchio I Mirmidoni Pararsi Innanzi E Gli Arrestar Ma Glauco Dell'Amico Alla Voce Il Corcompunto Di Profondo Dolor Sospira E Geme Che Mal Può Dargli La Richiesta A Ita L'impedisce La Piaga Al Braccio Infissa Dall'Ostrale Di Teucro Allorché Glauco Dei Suoi Volando Alla Difesa Assalse L'Alta Muraglia Degli Achei Compresso Si tenea Con la Manca Il Braccio Offeso L'Infelice Ed Orando Al Settante Nome Di Delo O Re Divino Nei Disse O Che Di Lice O Che Di Troia Or Bei Tua Presenza Le Rive Odi Il Mio Prego Che Dovunque Tu Sia Puoi D'un Dolente Qua L'asso Mi Son Io La Reggo E Mal Possio Con L'Inimico Avventurarmi Alla Battaglia Intanto Di Giove Il Figlio Sarpedonte Giace Fortissimo Guerriero E L'abbandona Hai Pure Il Padre Ma Tu Dio Pietoso Questa Cerba Mia Piaga Or Mi Risana De Placane Il Dolor Forza Ma Giungi Si Che I Lici Compagni Inanimando Io Gli Sproni Al Conflitto E A Me Medesmo Pugnarsi Adato Per L'Estinto Amico Si Disse Orando Ed Esaudillo Il Nume Della Piaga Sedò Tosto Il Tormento Stagnone Il Sangue Gagliardia Gli Crebbe Sentì Del Dio Laman Felieto Il Core L'Esaudito Guerriere Dei Licin Prima D'Incitar Corre D'ogni Parte I Duce Alla Difesa Dell' Estinto Muove Quindi A Gran Passi Fra I Troiani E Chiama Polidamante A Genore Ed Enea Anco Ed Torre E In Rapide Parole L'Or Fattosi Davanti Ettore E Grida Tu Dimentichi Prodi Che Per Te Dalla Patria Lontani E Dagli Amici Spendono L'alma E Tu L'Or Nieghi A Ita Giace Dei Lici Il Condottiero Il Giusto Forte L'Or Prince Sarpedon Gradivo Sotto Patroclo L'atterrò Correte Vin Fiammi Amici Una Giustira Il Petto Non Patite Per Dio Che I Mirmidoni Lo Spoglino Dell'Armi E Villania Facciano Al Morto Vendicando I Dana E Da Noi Spenti Si Disse E Ricoperse Dolor Profondo Le Dardani Fronti Che Un Gran Sostegno Ben Che Stragno Egli Era Dilio E Molta Seguì A Gagliarda Gente Lui Fortissimo Parte Patroclo Anima Ardita Spronala Che Ovalor Gli Aiaci In Prima Già Per Se Caldi Di Coraggio Infiamma Con Questi Detti Aiaci Ora Vi Caglia Di Far Testa A Costoro E Vi Mostrate Quali Un Tempo Già Foste Anzi Migliori Il Campion Che Primiero L'abbastita Saltò Dei Greci Sarpedonte Esteso O Se Fargli Puronte E Strascinarlo E Spogliarlo Dell'Armi Ne Si Desse E Stramazzargli Accanto Un Qualcheduno Dei Suoi Compagni A Disputarlo Accinti Disse Ed E Diene Il Desio Dei Due Guerrieri Quinci E Quindi Le Schiere Inanimate Troiani E Lici Mirmidoni E Achei Sovralestinto Sazzufar Mettendo Orrende Grida E Con Fragore Immenso Risuonavano L'armi Un Fiero Buio Sulla Del Magnanimo Agacle Era Costui Illustre Figlio E Fra Gli Audaci Tessali Audacissimo A Lui Di Budio Un Giorno L'Almaterra Obedia Ma Spento Avendo Un Suo Valente Consobrino E I Supplici A Peleo Rifuggissi E Dalla Diva Consorte E Questi A Guerreggiar Co Teo Cridilio Nei Campi Lo Spedir Compagno Dell' Omicida Achille Or Qui Cadde Prono Sul Morto Infelice E Chiuse I Lumi Nell' Eterna Notte Addolorato Dell'Ucciso Amico Dritto Tra i Primi Pugnator Scagliossi Di Menezio Il Buon Figlio E Qual Veloce Sparvier Che Gracci Paventosi E Storni Sparpaglia Per Lo Cielo E Li Persegue Tal Nel Denso Dei Lice Dei Troiani Rompesti O Patroclo Alla Vendetta Del Caduto Compagno A Stenelao Caro Figliuol Di Temeneo Percosse Ad un Rude Sasso La Cervice I Nervi Ne Lacerò Piegarci Ho Visto Addietro I Combattenti Della Fronte E E Pure Piegò L'illustre Torre E Quanto Il Tratto Di Stral Che In Giostra O In Umicida Pugna Vibra Un Buon Gittator Tanto I Troiani Dier Volta Dietro Dalla Che Repulsi Il Primo Che Converse Ardito Il Viso Fu Dei Lici Scudati Il Capitano Glauco E Abaticle Di Calcondi Letto Magnanimo Figliuol Tolse La Vita In Grecia Egli Era Possessore Di Molte Splendide Case E Perdovizia Il Primo Fra I Tessali Tenuto A Lui Si Volse Il Licio All'improvvista E Il Giavellotto Gli Ficcò Nelle Coste Appunto In Quella Che Costui Inseguiva Ed Era In Atto Già D' Afferrarlo E Cadde E Un Fragor Cupo Died Arlarmi Sovrisso Alla Caduta Dell'Egregio Guerriero Alto Dolore Gli Achei Comprese D'Alta Gloria E Teucli Che Stretti A Glauco S' Avanzar Più Baldi Nessi Smarrir Gli Achivi Ma Di Punta Si Spinsero Allo Scontro E Merione La Ogono Prostese Audace Figlio Denetore Che Inida Era Di Giove Sacerdote E Qual Nume Il Popol Tutto Lo Riveriva Merione Lo Colse Tra Il Confin Dell'orecchio E Della Gota E Tosto L'alma Uscì Dal Corpo E Lui Un'orrenda Ravvolse Umbra Di Morte Incontro All'Uccisor La Ferrea Lancia Enea Dilesse E A Lui Che Sotto L'orbe Del Gran Pavese Procede A Securo Assestarla Sperò Ma Quei Del Colpo Avvistosi E Piegata La Persona L'asta Schivò Che Sibilante Lunga Andò Di Retro A Conficcarsi In Terra Ne Tremolò La Cuda E Queivi Tutta Per Dell' Impeto E L'ira Che La Spinse Come Fitto Nel Suolo T'Avria Fermi Le Gambe Eternamente E Merione Vi Rimando Enea Forte Sei Ma Ti Fioduro La Possa Prostrar D'Ognuno Che A Tuo Scontro Vegna Che Mortal Sei Tu Pure E Sio Con Questa In Pieno Ti Corrò Con Tutto Il Nervo Delle Tue Mani E La Tua Gran Baldanza La Palma Me Darai E Lo Spirto A Pluto Disse E Dun Morda Il Terreno Or Su Lingua In Consiglio E Braccio In Guerra Trego Alle Ciance E Mano Al Ferro E Dette Queste Cose S'Avanza E L'altro Il Segue Qual E Il Romor Che Fanno I Legnaioli In Montana Foresta E Lunge Il Suono Va Gli Orecchie A Ferir Tale Il Rimbombo Per La Vasta Pianura Si Solleva Di Gelate Di Scudi E Di Loriche Altre Di Duro Cuoio Altre Di Ferro Ripercosse Dall'Aste E Dalle Spade Ne D'occhio Il Più Scernente Affigurato Avria L'illustre Sarpedon Tant'era Negli Strali Nel Sangue Nella Polve Sepolto Tutto Dalla Fronte Al Piede Senza Mai Requie Al Freddo Corpo Intorno Facean Tutti Baruffa E Qual È Il Zonzo Con Che Soglion Le Mosche A Primavera Salir Sossorrando Entro Il Presepe I Vasi Pastoral Allor Che Pieni Sgorgan Di Latte Di Costorto All'era La Giravolta Intorno A Quell' Estinto Fissi Intanto Tenea Nella Sprapugna Giove Gli Sguardi Lampeggianti E Seco Sul Fato Di Patroclo Ormai Maturo Severamente Nell' Eterno Senno Consultando Venia Se Il Grande Torre La Sul Giacente Sarpedon L'Uccida E Dell'Armi Lo Spogli O Se Preceda Al Suo Morir Di Molt' Altri Il Fato E Questo Parve Lo Miglior Pensiero Che Del Pelide Achille Il Bellicoso Scudier Ricacci Con L'Orduce I Teucri Alla Città De Molte Vite Estingua Però Detto Realcord Tale Gli Allor Pi' Fermo Neppur Dei Lici Lo Squadron Non Tenne Ma Tutti Si Fuggir Visto Il Trafitto Re L'Or Giacente Sotto Monte Orrendo Di Cadaveri Tante Su Lui Caddero Anime Forti Quando Della Pugna Giove Piacco Esasperar Gli Sdegni Così Le Corroscanti Arme E Gli Achivi Trassero Di Dosso A Sarpedonte E Altero Alle Navi Inviolle Il Vincitore Allor L'Eterno Ad una Torda Inembia Da Pollo Così Scendi Veloce Febo Diletto E Da Quell'alto Ingombro Darmi Sottraggi Sarpedonte E Terzo Dall'altro Sangue Altrove Il Porta E Lava La Corrente E Lui D'Ambrosia Sparso Di Obediente Calossi Apollo Dall'idea Montagna Sul Campo Sanguinoso E In Un Baleno Di Sotto Ai Dardi Sarpedon Levando E Lontano Il Recando Alla Corrente Tutto L'Avollo E L'irrigò D'Ambrosia E Distola Immortal Lo Ricoperse Quindi Al Sonno Comanda E Dalla Morte D'Indossarlo E Stolto Che Indanno Gli Tornò D'Assezzo Se D'Achille Obedì A Saggio Al Comando Schivato E Certo Della Parca Avrebbe Il Decreto Fatale Ma Più Possente Di Giove Il Voler Che Dei Mortali Arbitro Della Tema I Mette In Fuga I Più Forti A Suo Senno E Allor Pur Anco Che Gli Medesmo A Battagliarli Sprona Allor Toglie La Vittoria E Questo I Fece D'Audacia Impiendo Di Patroclo Il Petto Or Qual Prima Qual Poi Spingesti A Pluto Quando Alla Morte Di Chiamarli Dei Magnanimo Guerriere Fur Primi Ad Resto Autono E Checlo Ed Epistorre Perimo Prole Di Mega E Melanippo Quindi Elaso Emulio Con Pilarte E Come Stese Questi Al Terren Gli Altri Non Furo Lenti Alla Fuga E Per Patroclo Allora Che Il Dirotto Nell'ira Innanzi A Tutti Furiava Con L'asta Avrían Di Troia Consumato Gli Achei L'Alto Conquisto Ma Febo Apollo Lo Vietò Calato Sull'erta D'Una Torre Alto Disastro Meditando Al Guerriero E Scampo Ai Teocri Tre Volte Il Cavaliere Dell' Arduo Muro Sugli Ciollo Irato Con Fiera Voce Il Saettante Dio Addietro Illustre Baldanzoso Addietro Alla Tua Lancia Non Concede Il Fatto Espugnar La Città Dei Generosi Teocri Né A Quella Pur Del Grande Achilles Si Più Forte Di Te Questo Sol Disse E Il Guerriero Retrocesse E L'ira Schivò Del Nume Che Da Lungi Impiaga Avea Frattanto Sulle Porta Scee Dei Suoi Fuggenti Corridori E Torre Rattenuta La Foga E Incordubbiava Se Spronarli Dovesse Entro La Mischia Novellamente E Rinfrescarla Pugna O Chiamando A Raccolte Entro Le Mura L'esercito Ridurre A Lui Nel Mezzo Di Questo Dubbio Appresentossi Apollo Tolte D'Asio Le Furme Era De Torre Zio Cotestasio Ed Ecoba Disse Etor Perché Cessi D'Alarmi Ed Un Tuo Pari Indegna Questa Desidia Di Vigor Vincessi Io Te Quanto Tu Me Beni O Pentirti Farei Del Tuo Riposo Dorsu Converti Contra Patroclo Quei Destrieri E Trova Ad Atterrarlo Una Via Fa Che L'onore Di Questa Morte Apollo Ti Conceda Disse E Di Nuovo Il Dio Nel Travaglioso Conflitto Si Confuse In Ser Riscosso Ettore Al Franco Cebrion Feccenno Disperzargli Destrieri Alla Battaglia Ed Apollo Per Mezzo Ai Combattenti Scorrendo Occulto Si Minava Intanto Tra Gli Achei Lo Scompiglio E La Paura E Fea Vincente Con L'Orduce I Teocri Sdegnoso E Torre Di Ferir Sul Volgo Dei Nemici Spinge A Solo In Patroclo Scagliò Di Forza Fallì La Mira Il Colpo Ma D'un Pelo Ne Però Vano Uscì Che Nella Frontelettorio Auriga Cebrion Percosse Tutto Al Governo Delle Briglie Intento Cebrion Che Nascia Dal Retroiano Valoroso Bastardo Il Sasso Acuto L'un Ciglio E L'altro Sgretolò Nell'osso Sostenerlo Poteo Divelti Al Piede Gli Schizzar Gli Occhi Nella Sabbia Ed Esso Qual Suole Il Notator Fece Cadendo Dal Carro Un Tomo E La Ghiacciola Morte E Tu Patroclo Con Amari Accenti Lo Schernisti Così Davvero È Snello Questo Troiano Veve Come I Tombola Con Leggiatria Se Impelago Pescoso Capitasse Costui Certo Saprebbe Saltando In Mar Foss Anche In Gran Fortuna Dallo Scoglio Spiccar Conchiglie Ricci Da Saziarne Molte Epe Sillesto Saltò Puror Dal Carro A Capo In Giuso Toi Eccellenti Notator Che Ha Troia Si Dicendo Avventossi A Cebrione Come Fiero Lion Che Disertando Una Greggia Piagar Si Sente Il Petto E Dal Proprio Valor Morte Riceve Ma Ratto Contra Quel Furor Si Slancia Ettore Dalla Biga E I Due Soperbi Incomincian Col Ferro A Disputarsi Le Sangue Cebrion Qual Due Lioni Che Per Gran Fame Per Gran Cor Feroci S'Azzuffano D'un Monte In Sulla Cima Per La Contesa D'una Cerva Uccisa Non Altrimenti Due Mastri Di Guerra L'intrepido Patroclo E Il Grande Ettore Ardon Entrambi Del Crodel Desio Di Trucidarsi Il Teocro Ero E La E Qual Gareggiano Deore Di Noto I Forti Fiati A Svellere Nelle Selve Montane Il Faggio E Il Frassino Ed Il Ruvido Cornio E Questi Nell'aere E Dibattendo Le Lunghe Braccia Con Immenso Ruggito Le Confondono Finché Lì Vedi Fracassarsi Opprimere Fragorosi La Valle A Quest' Immagine L'un Sull'altro Scagliandosi Combattono Troiani E Danai Del Fuggir Dimentichi Dintorno Cebrion Folta Con Ficca Si Una Selva Da Coteaste Da Ligeri Dardi Guizzanti Dalle Cocche Assidua D'enormi Sassi Una Tempesta Crepita Sugli Ammaccati Scudi Ed E Nel Vortice Della Polve Giacea Grande Cadavere In Grande Spazio Eternamente Ai Misero Dei Cari In Vita Equestri Studi Immemore Finché Del Sole Accesero Le Rote Verso Il Mezzo Del Ciel D'ambe Le Parti Uscìano I Colpi Con E Guallo Ruina E La Gente Cadea Ma Quando Il Giorno Sulle Vie De Chinò Dell'Occidente Prevalse Il La Parca Del Viver Tuo Raccolse Il Filo Estremo Miserando Garzon Che Ad Incontrarti Venia Tremendo Nella Mischia Apollo Ne Camminar Tra L'armi Alla Sua Volta L'eroe Lo Vide Che Una Folta Nebbia Le Divine Sembianze Ricopria Venne Gli Attergo Il Nume E Con La Grave Palma Sul Dosso Tra Le Late Spalle Gli Dechinossi Forte Una Percossa Che Abbacinossi Al Misero La Vista E Girò L'Intelletto Indi Dal Capo Via Saltargli Fe L'elmo Il Dio Nemico E L'elmo Al Suolo Rotolando Fece Sotto Il Pie Dei Corsieri Un Tintinio E Si Bruttaro Del Cimier Le Creste Di Sangue E Polve Ne Di Polve In Pria Insozzar Quel Cimiero Era Concesso Quando L'Intatto Capo E La Leggiadra Fronte Copriva Del Divino Achille Ma In Quel Giorno Fatale Giove Permise Che Dettore Passasse In Sulle Chiome Vicino Anch'esso Al Fatto Estremo Allora Tutta Patroclo Nella Man Si Franse La Ferrea Lunga Ponderosa E Salda Smisurata Sua Lancia E Sul Terreno Dalla Manca Gli Cadde Il Gran Pavese Rotto Il Guinzaglio Di Sua Man Lo Sbergo Sciolse Gli Al Fine Di Latone E Il Figlio E L'Infelice Allor Del Tutto Uscio Di Sentimento Gli Tremare I Polsi Ristette In Moto Sbalordito E In Quella Tra L'una Spalla E L'altra Lo Percosse Con L'asta Da Vicin Di Panto Il Figlio La Odace O Forbo Un Dardano Che Al Corso In Trattar Lancia E Maneggiar Destrieri La Pari Gioventù Vince Ad Assai La Prima Volta Che Sublime I Parve Sulla Biga Ad Imparar Dell'armi Il Duro Mestiere Venti Guerrieri Al Paragone Riversò Dai L'or Cocchi Ed Or Fu Il Primo Che Ti Ferì Patroclo E Non T'Uccise Anzi Dal Corpo Ricovrando Il Ferro Si Fuggì Pauroso E Nella Turba Si Confuse Il Fellon Che Di Patroclo Benché Piagato E Già Dall'armi Nudo Non Sostenne La Vista Da Quel Colpo E Più Dall'urto Dell'avverso Dio L'abbattuto Eroe Si Ritirava Fra I Suoi Compagni Di Schivar La Morte Ed Ettore Veduto Suo Nemico Retrocedente Già Di Piaga Offeso Tra Le File Vicino Gli Si Strinse Nel Limo Cassò Immerse L'asta E Tutta Dall'altra Parte Riuscir La Fece Risonò Nel Cadere Ed Un Gran Lutto Per L'esercito Achivo Si Diffuse Come Quando Un Lione Alla Montagna Cinghial Di Forze Smisurate Assalta E L'uno E L'altro Di Gran Core Fan Lite D'Una Povera Fonte Al Cui Zampillo Veniano Entrambi Ad Ammorzar La Sete Al Fin La Belva Dai Robusti Artigli Stende Anelo Il Nemico Insullarina Tal Di Menezio Al Generoso Figlio Dei Teocri Struggitor Tolse La Vita Il Troian Doce E Al Moribondo Eroe Orgoglioso Insultando Ecco Dicea Ecco Patroclo La Città Che Di Anzi Atterrarti Credesti Ecco Le Donne Che Ti Sperasti Di Condur Captive Alla Paterna Ftia Folle E Non Sai Che A Difesa Di Queste Anco I Cavalli Dettor Son Pronti A Guerreggiar Coi Piedi E Che Fra Teocri Bellicosi Io Stesso Non Vi Il Guerriero Maneggiar So L'asta E Preservarli Da Servil Catena Tu Frattanto Qui Statti Orrido Pasto D'Avoltoi Che Ti Valse O Sventurato Quel Tossi Forte Achille E Molti Avvisi Ti Di Certo Al Partire O Cavaliero Caro Patroclo Non Mi Far Ritorno Alle Navi Se Pria Dell' Omicida E Tor Sul Petto Non Avrai Spezzato Il Sanguinoso Sbergo E Certo Il Disse A Te Stolto Che Fosti Il Persuase E Sì Non Tu Mandomo Sì Mantrattolarmi Di Dosso Seppur Venti Affronte Due Pari In Campo Mi Venian Qui Tutti Questo Braccio Gli Avria Prostrati E Spenti Ma Me Per Io Destin Qui Febo Uccide Fra Gli Immortali Tra Immortali Euforbo Tu Terzo Mi Dispogli Or Io Vu Dirti Cosa Che In Mente Collocar Ben Devi Breve Corsa Te Porresta Di Vita Già Ti In Calza La Barca E Tu Cadrai Sotto La Destra Dell' Invitto Achille Disse Espirò Disciolta Dalle Membra Scese L'alma Pluton La Sua Piangendo Sorte Infelice E La Perduta Insieme Fortezza E Gioventù Sovra L'estinto Arrestossi Torre A Che Mi Vai Profetando Dicea Morte Funesta Chissà Che Questo Della L'asta Mia Non Mi Preceda Così Dicendolo Calcò D'un Piede Gli Svelse Il Telo Dalla Piaga E Lungi Lui Supino Gittò Poi Ratto Addosso All' Auriga D'Achille Si Disserra Di Ferirlo Bramoso In Van Che Altrove Gli Immortali Se Portano Corsieri Che In Bel Dono A Peleo Diero Gli Dei Libro Decimo Settimo Visto In Campo Cader Dai Tecri Ucciso Patroclo S'avanzò Darmi Splendente Il Bellicoso Menelao Si Pose Del Morto Alla Difesa E Il Circuiva Qual Suole Mugolando Errardi Intorno Alla Tenera Prole Una Giovenca Qui Di Madre Sentir Fe Il Dolce Affetto Del Primo Parto La Fatica Il Forte Davanti Gli Sporgea L'asta E Lo Scudo Pronto A Ferir Qual Osi Avvicinarsi Ma Sul Caduto Eroe Di Panto Il Figlio Rivolò Si Fe Presso E Baldanzoso Alla Tride Gridò Doce Di Genti Di Giove Alunno Menelao Recedi Quell'estinto Abbandona E A me Le Spoglie Sanguinose Ne Lascia A me Che Primo Tra Tutti E Teu Cried Alleati In Aspra Pugna Il Percossi Non Vietarmi Adunque Quest'alta Gloria Fra I Troiani O Chio Col Ferro Ti Trarrò L'Alma Dal Petto Eterno Giove Gli Rispose Irato Il Biondo Menelao Dove Sintese Più Sconcio Millantar Né Di Pantera Né Di Lion Fumai Né Di Robusto Trocolento Cinghial Tanto Lardire Quanto Aspiran Feroce Ai Panto Idi E Purché Valse Il Fior Di Gioventude A Quel Tuo Di Cavalli Agitatore Fratello Iperenor Quando Chiamarmi Il Più Codardo Dei Guerrieri Achei Aspettarmi Sardì Ma Nol Tornaro I Propri Piedi Alla Magion Mi Credo Di Molta Festa Obietto E Venerandi Suoi Genitori E Alla Diletta Sposa Farò Di Te Se Inoltre Ora Lo Stesso Ma Tesorto Arritrarti E Priya Che Qualche Danno Ti Colga Dilungarti Il Fatto Rende Accorto Ma Tardi Anche Lo Stolto Disse E Fermo In Suo Cuor L'altro Riprese Pagami Or Dunque O Menelao Del Morto Mio Fratello La Pena E Del Tuo Vanto D'una Giovine Sposa E Vertu Festivedo Il Letto E Dine Fabi Lutto Fosti Cagioni Ai Genitor Ma Dolce Farò Benio Ferro Provi Qui Tosto Chi Sia Prode Ovile Ferì Ciò Detto Nel Rotondo Scudo Ma Nol Passò Che Nella Salda Targa Si Ritorse La Punta Impeto Fece Giove Invocando Dopo Lui La Tride E Al Nemico Che In Guardia Si Traea Nel Limo Gorgozzul Spinta La Picca Ve L'immerge Di Forza E Gli Trafora Il Delicato Collo E Cadde E Sopra Gli Tonar L'Armi E Della Chioma A Quella Delle Grazie Simil Le Vaghe Anella D'Auro Avvinte D'Argento Insanguinarsi Qual D'olivo Gentil Pianta Nudrita In Liato D'acqua E Solitario Loco Bella Sorge Frondosa Il Molle Fiato La Carezza Dell'Aure E Mentre Tutta Del Suo Candido Fiore Si Riveste Un Improvviso Turbine La Schianta Dall'Ime Barbe La Distende A Terra D'Alla Tride Prostese Il Valoroso Figliuol Di Panto Euforbo E A Dispogliarlo Corse Dell'Armi Come Quando Un Forte Lion Montano Una Giovenca Afferra Fior Dell'Armento Quei Robusti Denti Prima Il Collo Le Frange Indi Sbranata Le Sanguinose Viscere Ningozza Alto Di Cani Intorno E Di Pastori Romor Si Leva Ma Nun S'accosta Che D'Affrontarlo Non Osano Compresi Di Pallido Timor Così Nessuno Ardìa Dei Teucri Al Baldanzoso Atride Farsi Addosso E All'Ucciso E Tolte L'Armi Agevolmente Avria Se Questa Lode Gli Invidiando Apollo Incontro Lui Non Incitava Il Marziale Torre Dimenta Duce Dei Ciconi E I Prese Le Sembianze E Gridò Queste Parole Ettore A che Del Bellicoso Achille Senza Speranza D'arrivarli Insegui Gli Immortali Corsieri Umana Destra Malli Doma E Guidarli Altri Non Puote Che Achille Germe D'una Diva Intanto Il Forte Atride Menelao La Salma Di Patroclo Salvando A Morte Ammesso Un Illustre Troian Di Panto Il Figlio E Ne Spense Il Valor Ciò Ditto Il Dio Ritornò Nella Mischia Alto Dolore Lettore Opetto Circondò Rivolse L'eroe Lo Sguardo Per Le File In Giro E Tosto Delle Sime Armi Veduto Il Rapitore E L'altro Al Suo Al Giacente In Un Lago Di Sangue Oltre Si Spinse Scintillante Nel Ferro Come Lingua Del Vivo Fuoco Di Dono E Dimenezio Il Figlio Per Onor Mio Quisteso Alla Mia Fuga Gli Achei Per Certo Insulteran Se Solo Da Podor Vinto Con Ettore Mi Prove Coi Su Forti Io Sol Da Molti Oppresso Cadrò Che Tutti Il Condottier Troiano Se Quei Teocri Ne Mena Questa Volta Ma Che Dubbia Il Magnani Maiace Entrambi Allarmi Ritorneremo Allor Pur Contra Un Dio E A Sollievo Dei Mali Opra Faremo Di Trar Salvo Ad Achille Il Morto Amico Mentre Tai Cose Gli Ragiona Il Core Da Ettore Precorse Ecco Dei Teocri Sopravvenire Le Schiere Allora I Cesse E Il Morto Abbandonò Gli Occhi Volgendo Tratto Tratto All'indietro Assimiglianza Di Giubbato Lion Cui Dai Presepi Cacciancani E Pastor Condardi Ed Urli Freme La Belva In Suo Gran Core E Parte Ma Al Suo Grado Dal Chiuso A Tal Sembianza Da Patroclo Partissi Il Biondo Atride Giunto Ai Compagni Si Arrestò Si Volse Cercando In Giro Con Lo Sguardo Il Grande Figliuol Di Telamone E Alla Sinistra Della Pugna Il Mirò Che Alla Battaglia Animava I Suoi Prodi A Cui Poc'anzi Febo Avea Messo Nelle Vene Il Gelo D'un Divino Terrore Corse E Veloce Raggiunto Lo Gridò Quattosto Aiace Vola Amico Affrettiamci Alla Difesa Di Patroclo Serbiamne Al Divino Achille Il Nudo Corpo Almen Poiché Dell'armi Già Si Pece Signor L'Altero E Torre Torbar La Generosa Alma D'Aiace Queste Parole Savviò Si Spinse Tra I Guerrieri Davanti In Compagnia Di Menelao Per L'atra Polve Intanto Strascinava Di Patroclo La Nuda Salma Il Duce Troiano Onde Troncarne Dagli Omeri La Testa E Far Del Rotto Corpo Ai Cani Di Troia Orrido Pasto Ma Gli Fu Sopra Col Torrito Scudo Il Teramonio Retrocesse Torre Nella Turma Dei Suoi D'un Salto Ascese Il Cocchio E Le Rapite Armi Famose Di L'Ai Teocri A Portar Nella Cittade D'alta Sua Gloria Monumento Allora Con L'ampio Scudo Ricoprendo Il Figlio Di Menezio Fermossi Il Grande Ajace Come Lion Cui Mentre Al Bosco Mena I Chi Copre Il Lampo Delle Popille A Questo Modo Ajace Circoisce Protegge Il Morto Eroe Dall'altro Lato È Menelao Cui L'alta Doglia Del Petto Tuttavia Ricresce Delici Il Condottier Glauco Buon Figlio Di Poloco Ad Ettor Volgendo Allora Bieco Il Guardo Condetti Aspri Il Garrisce Ho Diviso Sol Prode Non Di Fatto Ettore A Torto Te La Che Nessuno Dei Lici Alla Salvezza D'Ilio Coi Greci Pugnerà Nessuno Da Che Te Con Nessun Merto S'acquista Col Sempre Battagliar Contro Il Nemico Sciaurato E Qual Dunque Avrai Tu Cura Dei Minori Guerrier Tu Che Lasciasti Preda Gli Argivi Sarpedon Che Mentre Visse A Troia Fu Scudo Ed Dir Che Nei Conflitti Scalda Gli Amici Della Patria Veri Noi Dentriglio Trarremo Immantinente Di Patroclo La Salma Ove Un Cotanto Morto Sottratto Dalla Calda Pugna Strascinato Di Priamo Ne Fosse Dentro Le Mura Renderian Gli Achei Di Sarpedonte Le Bellarmi E Il Corpo Pronti A Tal Prezzo Però Che L'Ucciso Di Quel Forte L'Amico Che Di Possa Tutti Avanza Gli Argivi E Schiera Il Segue Di Bellicosi Ma Del Fiero Ajace Tu Non Osasti Sostenere Lo Scontro Nello Sguardo Tra L'Armi E Via Fuggisti Perché Minore Di Valor Ti Senti Con Biacopiglio Ferrisposta E Torre Perché Tale Qual Sei Glauco Favelli Così Superbo Io Ti Crede A Per Senno Miglior Di Quanti La Feconda Gleba Dell'Alicia Nutrisce Or Vego A prova Che Tu Sei Stolto Se Affermarti Attenti Che Da Iace Lo Scontro Io Non Sostenni Nella Pugna Io No Mai Né Il Calpestio Dei Cavalli Pavento Ma Di Giove L'Alto Consiglio Che Ogni Forza Eccede Egli In Fuga Ne Mette A Suo Talento Anche Più Prodi E Nei Conflitti Or Toglie Or Dona La Vittoria Or Suo Vien Meco Stati Amico Al Mio Fianco E Vedi Al Fatto Se Quel Vile Sarò Tutto Quest' Oggi Che Tu Dicesti O Se Saprò L'ardire Di Qualunque Domar Gagliardo Acheo Che Del Morto Sin Oltri Alla Difesa Quindi Le Schiere Inanimando Grida Teucri Dardani Lici Or Vi Mostrate Uomini E Il Petto Vi Conforti Amici Dell'Antico Valor La Rimembranza Mentre L'Armi D'Achille Da Mettolte All'Ucciso Patroclo Io Mi Rivesto Disse E Corse E Raggiunse In Un Baleno Delle Bell'Arme I Portatori E Date A Recarsi Nel Sacro Ilio Le Sue Fuor Del Conflitto E Dai Suoi Prodi In Mezzo Le Immortali Si Cinse Armi D'Achille Dono Dei Numi Al Genitor Peleo Che Poi Vecchio Lecesse Al Suo Gran Figlio Ma Il Figlio In Quelle Ad Invecchiar Non Venne Come Il Sommo Dei Nembia Donatore Del Pelide Indossarsi Le Armi D'Eterna Tempra Lui Tolte Con Altraggio Ori Od Alta Vittoria Ti Farò Superbo Che Compenso Sarà Del Non Doverti Andromaca Al Tornar Della Battaglia Scioglier Lo Sbergo Del Pelide Achille Disse E L'arco Dei Negri Sopracciglia Abbassando Det Torre Alla Persona Dattò L'armatura Dal Suo Contatto Infiammossi L'eroe D'un Bellicoso Orribile Furor Tutte Di Forza Sentì Inondarsi E Di Valor Le Vene Degli Incliti Alleati Alto Gridando Quindi Avviossi Alle Caterve E A Tutti Veder Sembrava Folgorar Nell'armi Del Magnani Machille Achille E Stesso Ed Ogni Parte Ognun Riconfortando Mesle Glauco Tersilo Comedonte Asteropeo Disenore Ipoto E Cromio E Forci L'Indovino Ennomo Con Questi Accenti Liraccese Udite Collegati Non Io Dalle Vicine Città Di Adilio Ragonai Le Vostre Numerosi Coorte Onde Di Gente Far Molta Mano Che Mestier Non Mera Ma Perché Me Coda Feroci Achei Le Teucre Spose Ne Servaste E I Figli Con Pronti Petti Di Tributi Io Gravo In Quest' Intendimento Il Popol Mio Per Satollarvi Pagliace In Fuga E Dei Troiani Al Campo Tragga Il Morto Patroclo A Questi Io Cedo La Metà Delle Spoglie E Andrà Divisa E Qual Con Esso La Mia Gloria Ancora Al Fin Delle Parole Alzar Le Lance Tutti E Al Nemico Sadrizzar Di Punta Con Grande In Core Di Strappar Speranza Dalle Mani Del Gran Telamonide Il Morto Folli Che Sul Morto I Stesso Quell'Invitto Dovea Farne Macello Allor Rivolto Aice Al Battagliaro Menelao Così Disse Illustre Atride Caro Alunno Di Giove Assai Pavento Corsal Vi Usciamo Dalla Cerva Pugna Nessi Temio Per Patroclo Che Parmi Del Suo Corpo Far Tosto Di Troia Sazzi Cani E Gli Augei Quanto Pel Mio E Per Tuo Capo Un Qualche Sconcio Vedi Quella Nome Di Guerra Che Già Tutto Ricopre Il Campo Dettore Sono Quelle Le Falangi E Su Noi Pende Una Grave Manifesta Rovina Dorsù Dei Greci Se Odirti Ponno I Più Valenti Appella Non Feniego Il Guerriero E A Tutta Gola Gridava Amici Capitani Achei Quanti Alle Mense Degli Atridi Degno Il Prenda Che Patroclo Ludibrio Resti Delle Frige Belve A A A A Doileo Veloce Figlio Udillo E Primo Per La Mischia Accorse I Domeneo Dopesso E Merione In Sembianza Di Marte E Chi Di Tutti Che Poi La Pugna Rintegrar Potria Dire I Nomi Al Pensier Primieri Teocri Stretti Insieme Ferimpeto Precorsi Dal Grande Torre Come Quando All'alta Foce D'un Fiume Che Da Giove Esceso Freme Ritroso Alla Corrente Il Flutto Eruttato Dal Mar Muggian Con Vasto Rimbombo I Lidi Similiante A Questo Fu Dei Teocri Il Clamor Dall'altro Lato Tutti D'un Corco Nassiepati Scudi Gli A Cerchio Di Menezio Al Figlio E Il Saturnio D'intorno E I Segnar Quindi Per La Sua Difesa I Compagni E Citò Nel Primo Cozzo I Troiani Respinsero Gli Achivi Che Sbigottiti Abbandonarle Estinto Nei Troiani Però Benché Bramosi Diedere Morte A Verun Solo Badando A Predare Il Cadavere Ma Presto Si Raccostar Gli Achei Che Il Grande Ajace Ed Aspetto E Di Forza Il Più Prestante Sovra Tutti Gli Achei Dopo Il Pelide Tostamente Voltar Fronte Li Fece Tra Gli Innanzi L'eroe Quindi Si Spinse Pari A Dispilo Verro Alla Montagna Che Con Subita Furia Si Converte Fra Le Roste E Sbaraglia Dei Gagliardi Cacciatori La Turba E Dei Molossi Così Di Telamon L'esimio Figlio Dei Troiani Disperde Le Falangi Che A Patroclo Fancalca E Strascinarlo Si Studiano In Triunfo Entro Le Mura Illustre Germe Del Pelas Goleto I Poto Gli Avea Ad Un Saldo Cuoio Ai Nervi Del Tallon L'un Piede Avvinto E Di Mezzo Al Ferir Dei Combattenti Per La Sabbia Il Traea Grato Sperando Farsi Ad Torre Dai Troiani Ed Ecco Giungergli Un Danno Che Nessun Quantunque Desideroso Allontanargli Seppe Fra La Turba Avventossi E Sulle Guance Dell'elmo Agli Acedi Serrogli Un Colpo Che Tutto Lo Spezzò Tanto Dell'asta Fu Il Picchio E Tanto Della Mano Il Pondo Schizzar Per L'aria Le Cervella E Il Sangue Dall'aperta Ferita E Tosto A Lui Quetarsi Polsi Dalle Magli Cadde Del Morto Il Piede E Sovra Il Morto E Pure Boccon Cadde Spirò Lungi Dai Campi Di Larissa Fecondi Epoteo Dell'averlo Educato Ai Genitori Rendere Il Premio Però Che Daiace La Gran Lancia Fe Brevi I Giorni Suoi Contro Aiace La Cotasta Allor Trassettore E L'altro Vistolato Alquanto De Chidossi E Schivolla Era Di Costa Schedio Difito Generoso Figlio Fortissimo Focense Che Sua Stanza Di Molta Gente Correttor Tenea Nell'Inclita Panope A Mezza Gola Colpillo E Tutta Al Sommo Della Spalla La Ferrea Punta Gli Passò La Strozza Cadde Il Trafitto Con Fragore E Cupo Siudì Dell'Armi Il Tuon Sopra Il Suo Petto Ai Ace Di Rincontro In Mezzo All'Epa Di Fenopo Il Figliuol Forci Percosse Forte Guerriere Che Messa Alla Difesa Di Poto O Sera Il Furioso Ferro Ruppe L'Incavo Del Torace Ed Alto Ne Squarciò Gli Intestini E Cadde E Strinse Con La Palma Il Terren Gli Arpiega Allora I Primi In Zuffa Ripiegossi E Pure L'Illustre Torre E Con Orrende Grida Di Poto E Forci Strascinar Gli Argivi Le Morte Salme E Le Spogliare Compresi Diviltà Dei Troiani E Dalle Greche Lance Incalzati Allor Verso Le Rocche Sarian Dili O Fuggiti E Avrían Gli Argivi Contro Il Decreto Del Tonante Dio In Loro Sol Valor Vinta La Pugna Se Apollo A Tempo La Virtù Denea Non Ridestava Le Sembianze I Prese Dell' Lepitide Araldo Perifante Che In Tale Ufficio A Molta Età Venuto Del Vecchio Anchise Nelle Case Estrutta Di Fedeli Consigli Avea La Mente Così Cangiato A lui Disse Il Divino Figlio Di Giove Enea L'Eccelsa Troia Contro Il Volere Degli Dei Periglia Che Non La Cerchi Di Salvare L'esempio Che Non Imite Degli Eroi Che Ovidi D'Ognicimento Trionfar Fidati Nel Valor Nell'ardir Nella Fortezza Del Proprio Petto E Delle Molte Schiere Che Li Seguiano Invitte Alla Paura Più Che Agli Achivi A Noi Giove Per Certo Consente La Vittoria Ma Chi Fugge Trepido E Schiva Di Pugnar La Perde Fissi A Te Detti Enea Lo I Bellicosi Achei Risaliremo Di Lio Le Mura Un Dio Ma Parve E Disse Che L'Arbitro Dell'Armi Eterno Giove Ne Difende Corriam Dunque Diritto All'Inimico E Almen Non Sia Che Il Morto Patroclo E I Seco Ne Trasporti In Pace Al Fin Delle Parole Innanzi A Tutta La Prima Fronte Si Sospinse E E Fattosi Vicino Fermossi E La Fulgente Asta Vibrando Di Paso Il Figlio Apisa Un Percosse Nell'epate Di Sotto Alla Corata E L'atterrò Venuto Era Costui Dalla Fertil Peonia Ed Era In Guerra Il Più Valente Dopo Asteropeo Sentì Pietade Del Caduto Il Forte Asteropeo E Di Zuffa Disioso Si Scagliò Tra Gli Achei Ma Degli Scudi E Dell'Aste Protese E Non Potea Rompere Il Cerchio Che Patroclo Serra E Aiace Intorno S'avvolgendo A tutti Molti Dava Comandi E Non Patia Che Dal Cunda All Morto Allontanasse Il Piede O Fuor Di Fila Da Zuffarsi Uscisse Ma Fea Precetto A Ciaschedun Di Starsi Saldi Al Suo Fianco E Battagliar D'appresso Tal Ma Nesce Minor La Strage Però Che L'un L'altro Nel Travaglio Fatal Si Porge A It Così Qual Vasto Incendio Arde Il Conflitto E Del Sol Detto Avresti E Della Luna Spento Il Chiaror Cotanta Era Sul Campo Latra Caligo Che D'intorno Al E Molto Spazio Correndo Tra I Pugnanti Ognuno Dalle Mutue Si Scherma Aspre Saette Ma Cotesti Di Mezzo Hanno Travaglio Dall'armi Ad un Tempo E Dalla Nebbia E Il Ferro I Più Prestanti Crudelmente Offende Sol Due Guerrieri Non Avean Per Anco Del Buon Patroclo L'aria Morte Udita Due Guerrier Gloriosi Trasimede Antiloco Ma Vivo E Tutta Volta Alle Mani Il Credean Coi Teocri Al Centro Della Battaglia E Intanto Essi La Strage Dei Compagni Veduta E La Paura Pugnavano In Disparte E Come Imposto Fu L'or Dal Padre Dalle Negre Navi Tenean Lontano Le Nemiche Offese Ma Il Conflitto Maggior Ferve D'intorno Al Faccia E Quale Allora Che A Robusti Garzoni Il Correggiaio La Pingue Pelle A Rammollir Commette Di Gran Tauro Disposti Essi In Corona La Stirano Di Forza Immantinente L'Umidor Ne Distilla E La Diposo Succo Le Fibre Ne Penetra E Tutto A Quel Molto Tirarsi Stende Il Cuoio Tale In Piccolo Spazio I Combattenti Gareggiando Tra And Oppostilati Il Cadavere Questi Nella Speme Di Strascinarlo Entro Le Mura E Quelli Alle Concave Navi Ognor Più Fiera Sull' Estinto Sorgea Quindi La Zuffa Tal Che Marte Dell'armia Eccitatore Nel Vederla Minerva Anche Nell'ira Commendata L'avria Tanta In Quel Giorno Di Cavalli Ed Eroi Giovi Diffuse Sul Corpo Di Patroclo Aspra Contesa Neancor Del Morto Amico Aldivo Achille Giuntere Il Grido Però Che Di Molto Dalle Navi Lontana Ardea La Pugna Sotto Il Muro Trojan Ne In Suo Pensiero Di Tal Danno Cadea Pure Il Sospetto Spera Egli Anzi Che Dopo Aver Trascorso Fino Alle Porte I Torni Leso Indietro Ne Che I Possa Atterrar Dilio Le Mura Senza Senni Con Se Punto S'avvisa Che Del Contrario L'Alma Genitrice Fatto Certo L'Avea Quando In Segreto A Lui Di Giove Riferia La Mente E Il Fiero Caso Occorso La Caduta Del Suo Diletto Amico Ragli Tacque In Questo D'abbassate Aste Lucenti E Di Cozzi E Di Stragi Alto Trambusto Su Quelle Sangue Dalla Parte Achea Gridar Su Día Compagni È Perso Il Nostro Norse Indietro Si Ritorna A Tutti Sapra Piuttosto Qui La Terra È Meglio Ir Nell'abisso Che Ai Troiani Il Vanto Lasciar Di Trarre In Il Natal Preda E Di Incontro I Troi Saldi O Fratelli Nihun Sarretri Per Dio Dovesse Il Fatto Qui Sull' Stinto Sterminarci Tutti Così D'ambole Parti Ognuno Infiamma Il Vicino E Combatte Il Suon Dei Ferri Pei Deserti Dell'Aria Iva Alle Stelle D'Achille Intanto I Corridor Veduti L'ora Origa Dal Lettore Al Lancia Nella Polve Disteso Allontanati Dalla Pugna Piangean Didi Oreo Il Forte Figlio Automedonte In Vanor Con Presto Flagello Ora Con Blande Parole Ed Ora Con Minacce Al Corso Gli Stimola Ostinati Essi Né Vanno Alla Riva Piegar Del Sponto Né Rientrar Nella Battaglia Immoti Come Colonna Sul Sepolcro Ritta Di Matrona Odderoe Starsi Li Vedi Giunti Al Bel Carro Con Le Teste In Chine E Dolorosi Del Perduto Auriga Calde Stille Versar Dalle Palpebre Per Lo Gioco Difusa Al Suol O Sventurati Perché Mai Videmmo Ad un Mortale Al Re Peleo Non Sendo Voi Né A Morte Soggetti Né A Vecchiezza Forse Perché Partecipi Dei Mali Foste Dell'uomo Di Cui Nulla Al Mondo Di Quanto In Terra Spiro Immoto E Guaglia L'alta Miseria Ma Chio Son Fermo Di Far Vittoriosi Per Anche I Teocri Insin Che Fino Ai Legni Spingano La Strage Il Sol Tramonti E Il Sacro Velo Dell'Ombra E Le Sembianze Asconda Così Detto Spiro Tale Un Vigore Nei Divini Corsier Che Dalle Chiome Scossa La Polve In Un Balen Portaro Fra I Teocri Il Cocchio E Fra Gli Chei Sublime Combatteva Su Questo Automedonte Benché Dolente Del Compagno E Aguisa Da Voltoio Frattimi Di Volanti Stimolava I Cavalli Ed Or Lo Ved Ratto Involarsi Dai Nemici Ed Ora Impetuoso Ricacciarsi In Mezzo E Le Turbe Inseguir Ma Di L'or Nullo Nel Suo Corso Uccidea Che Solo Incocchio A Salir Con La Lancia E Dei Cavalli Reggera Ad Un Tempo Non Potera Le Briglie Vide L'Alfine Un Suo Compagno Il Figlio Dell'Emonio La Erce Al Cimedonte Che Dietro Al Cocchio Si Lanciò Gridando Automedonte E Qual Dei Numi Il Senno Ti Tolse Il Vano Ti Spirò Consiglio Da Salir Solo De Troian La Fronte Il Tuo Compagno E Spento E L'esultante Ettore Cale Intende Di Te Dopo Patroclo Insin Che Invisse Or Che Questo Dei Numi Emulo Giace Tu Prenditi La Sferza E Le Lucenti Briglie Ti Uscendo A Guerreggiar Pedone Spiccò Sul Cocchio Un Salto A Quest' Invito Al Cimedonte Ed Allamandi E Tosto Il Flagello E Le Guide L'altro Scese Avvisossene Torre Ed Al Propinco Enea Rivolto I Destrier Scorgò E Disse Del Pelide Tornar Nella Battaglia Con Fiacchi Aurighi Enea Se Mi Secondi Col Tuo Coraggio Quei Destrier Son Presi Non Sosterran Costoro Il Nostro Assalto Né Di Far Fronte Sardiran Si Disse Nell'invito Fu Lento Il Valoroso Germe D'Anchise Savviar Diretti E Rinchiusi Ambiduo Nelle Taurine Aride Targhe Che Di Molto Ferro Splendean Coperte Mossero Con Essi Cromio Ed Areto Di Beltà Divina Con Grande Entrambi Di Predar Speranza Quei Superbi Corsieri E Al Suol Trafitti Lasciarne I Reggitor Stolti Che L'asta D'Automedonte Sanguinosa Avria L'or Preciso Il Ritorno Egli Invocato Giove Nell'imo Si Sentì Del Petto Correr La Forza L'ardimento Quindi All'amico Drizzò Queste Parole Alcimedonte Non Tenere Lontani Dal Mio Fianco I Destrier Fa Chio Ne Senta L'anelito Alle Spalle Al Suo Furore Ettore Modo Non Porrà Mi Penso Se Priad Achille In Suo Poterno Mette I Chiomati Destrier Noi Due Trafitti E Sbaragliate Degli Achei Le File Posset Tra I Primi E Rintuzzar Gli Ostili Assalti E Voi Qua Correte A Salvar Noi Vivi Ancora I Due Più Forti Eroi Troiani E Torre Edenea Furibondi Alla Grimosa Pugna Ver Noi Discendono L'evento Sulle Ginocchia Degli Dei Sasside Sia Qual Volsi Farò Di Lancia Un Colpo Io Pur Del Resto Avrà Giove Il Pensiero Si Dicendo E La Lunga Asta Vibrando Ferì D'Areto Nel Rotondo Scudo Cui Tutto Trapassò Speditamente La Ferrea Punta E Traforato Il Cinto L'Imo Ventre Gli Aperse A Quella Guisa Che Robusto Garzón Levata In Alto La Tagliente Bipenne Fra Le Corna Di Bue Selvaggio La Dechina E Tutto Tronco Il Nervo La Belva Morta Cade Tal Dato Un Salto Supin Cadde Areto E Tra Le Rotte Viscere La Cota Asta Tremando Gli Rapì La Vita Fè Contra Otomedonte Ettore Allora La Sua Lancia Volar Ma Visto Il Colpo Quegli Corvossi E La Schivò Gli Rase Le Terga Il Telo E Al Suol Piantossi Il Fusto Tremonne E Quivi Ogni Impeto Consunto La Validasta Sacchetò Qui Tratte Le Fiere Spade A Più Serrato Assalto I Due Pro Di Venian Se Quegli Ardenti Spirti Repente Non Spartian Gli Iace D'Automedonte Accorsi Alla Chiamata Venirli Vide Fra La Turba E Torre E Con Cromio Di Nuovo E Con Ennea Paventoso Arretrossi Il Lacerato Giocente Areto Abbandonando Corse Sulle Sangue Il Veloce Automedonte Di Spogliollo Dell'Armi E Gloriando Gridò Non Vale Costui Certo Il Figlio Di Menezio Ma Pur Del Morto Eroe Questo Ucciso Mi Tempra Alquanto Il Lutto Si Dicendo Gittò Le Sanguinose Spoglie Sul Carro E Tutto Sangue I Pure Mani E Pie Vi Salì A Pari A Lione Che Divorato Un Toro Si Rinselva Affannosa Arrabbiata E Lagrimosa Sovra La Salma Di Patroclo Intanto Si Rinforza La Pugna E La Raccende Palla Minerva Ad Animar Gli Achivi Dall'Olimpo Discesa E La Spedia Cangiato Di Pensiero Il Suo Gran Padre Come Quando Dal Ciel Giove Ai Mortali Dell'iride Dispiega Il Porporino Arco Di Guerra Indizio Di Tempesta Che Tosto Dei Villani Alla Campagna Prima Il Vicino Minore Atride A Confortarsi Diede E La Voce Sonora E La Sembianza Di Fenice Prendendo Così Disse Se Sotto Troia Sbraneranno I Cani Dell'illustre Pelide Il Fido Amico Tu Ha Per Certo Fialonta O Menelao E Tu Lo Scorno Or Su Tien Forte E Tutti Ha Ben Le Mani O Prar Sprona Gli A Che I Veglio Padre Fenice Gli Rispose L'Egregio Atride Appalla De Piacesse Darmi Forza Novella E Dagli Strali Preservarmi E Farei Per La Totela Di Patro Clogni Prova Il Cor Mi Tocca La Sua Caduta Ma L'ardente Orrenda Forza Det Torne Contra E Dalla Strage Mai Non Rimansi E Donor Giove Il Copre Gio Minerva Deludirsi Pria Ad Ogni Altro I Dio Pregata E Dalla Destra Polso Gli Aggiunse Dal Piede E Dentro Il Petto L'ardir Gli Mise Dell' Impronta Mosca Che Ognor Cacciata Ognor Ritorna E Morde Ghiotta Di Sangue Picotal Baldanza Pieno Il Torbido Cor Ratto A Patroclo Appressossi E Scagliola Fulgidasta Era Fra I Teocri Un Certo Pode Un Ricco Dezione Valoroso Figlio In Alto Onor Peretto Ritenuto E Suo Diletto Commensale Lo Colse Il Biondo Atride Nella Cinta In Quella Che La Fuga Prendea Passollo Il Ferro Da Parte A Parte E Con Fragor Lo Stese Mentre Vola Sul Morto E Ai Suoi Lo Trage L'altero Vincitor Calossi Apollo D' Ettore Al Fianco Ed Il Sembiante Assunto Della Sia De Fenopo A Lui Diletto Ospite Un Tempo E Abitator Davido Questa Rampogna Gli Drizzò Chi Fia Che Tra Gli Achivin Avvenirti Tema Se Un Menelao Ti Fuga E Ti Spaventa Un Menelao Finor Tenuto In Conto Di Debile Guerriero E Che Or Da Solo Di Mezzo I Teucri Via Si Porta Il Fido Nell'Armi All'or Di Nubi Tutta Fasciando La Montagna Idea Giove In Man La Fiammante Egida Prese La Scosse E Fra Baleni Orrendamente Tornando Ai Teucri Di Vittoria Il Segno Di Ettosto E Sparse Fra Gli Achei La Fuga Prima Fuggir Fu Dei Beoti Il Duce Peneleu Di Legger Colpo Di Lancia Ferito Al Sommo Della Spalla Mentre Tenea Volta La Fronte Il Ferro Acuto Lo Graffiò Fino All' Osso E Il Colpo Venne Dalla Man Di Polidama Che Sotto Gli Si Fece Improvviso Ettore Poscia Al Carpo Della Man Colse Leito Germe Del Prode Lettrione E Il Fece Dalla Pugna Cessar Si Volse In Fuga Guatandosi Dintorno Sbigottito Il Piegato Guerriere Né Più Sperava Poter Coltelo Della Destra Infisso Combattere Coi Troi Mentre Si Scaglia Contra Leito Il Feritur Gli Spinge Idomeneo Dappresso Alla Mammella Nell'usbergo La Picca Ma Si Franze Alla Giuntura Della Ferrea Punta Il Frassino E Nurrar Di Gioia I Teocri Rispose Al Colpo E Torre E Il Deucalide Stante Sul Carro Saetò D'un Pelo Lo Fallì Ma Ceran Scudiero E Auriga Di Merion Colpio Venuto Egli Era Dalla Splendida Litto In Compagnia Di Merione Che Di Questa Guerra Al Cominciare Sue Navi Abbandonando Venne Adilio Pedone E Di Sua Morte Avria Qui Fatto Gloriosi Teocri Se Quei Pronti Destrieri In Suo Soccorso Non Accorrea Cerano Ed Il Suo Duce Campò La Vita Ma La Propria Perse Per Le Mani Dettor L'asta Al Confine Della Cota Lo Giunse Dell'orecchia E Con Quassogline Mascelle E Mezza La Lingua Gli Tagliò Cadde Dal Carro Quell' Infelice Abbandonate Al Suolo Si Diffuser Le Briglie Che Veloce Curvo Da Terra Merion Raccolse E Volto A E L'altro Costernato E Pure Verso Le Navi Flagellò Le Groppe Dei Chiomati D'Estrier Scorsero Anch'essi Il Magnanimo A Iace E Menelao Che Giove A Teucri Concedè All'onore Dell'alterna Vittoria Onde Proruppe In Questi Accenti Il Gran Telamonide Anche Uno Stolto Per Mia Fè Vedria Che Pei Teucri Sta Giove Ogni L'or Strale Sia Vil Sia Forte Il Braccio Che Lo Spinge Porta Ferite Il Dio L'Idrizza I Nostri Van Tutti A Voto Non Dimensi Pensi Qualche Sano Partito Un Qualche Modo Di Salvar Quell' Estinto E Di Tornarci Salvi Noi Stessi A Rallegrar Gli Amici Che Con Gli Sguardi Quarrivolti E Mesti Stiman Che Lungi Dal Poter E Tra Gli Achei Ancora Non Veggo Al Doloroso Ficcio Acconcio Ambasciator Tanta Nasconde Caligi Nei Cavalli E Combattenti Giove Padre Toglia Questo Buio I Figli Degli Achei Spandi Il Sereno Rendi Agli Occhi Il Vedere E Poi Che Spenti Ne Vuoi Ci Spegni Nella Luce Almeno Così Pregava Odillo Il Padre E Visto Il Pianto Dell'eroe Si Fe Pietoso E Rimossa Alla Nibbia In Un Balino Il Buio Dissipò Rifulse Il Sole E Tutta Parve La Battaglia Aiace Disse Allora All'atride Or Guarda Intorno Di Letto Menelao Vedi Se Trovi Di Nestore Ancor Vivo Il Forte Figlio Antiloco E Di Volo Al Grande Achille Nunzio Del Del Suo Caro Il Manda Mosse Tanti E Il Pinguelombo Dei Tori A Contrastar Gli Intesi Avido Delle Carni Egli Di Fronte Tutta Volta Si Slancia E Nulla Acquista Che Dalle Ardite Mani Una Ruina Gli Vien Di Strali Addosso E Di Facelle Dal Cui Lustro Atterrito Egli Rifugge Ben Che Furente Finché Mesto Al Fin Sul Mattine Si Rimbosca A Questa Guisa Di Malcuore Da Patroclo Si Parte Il Bellicoso Menelao La Tema Secoportando Che Gli Achei Compresi Di Soverchio Terror Preda Al Nemico Non Lascino Fuggendo Onde Con Molti Preghi Agli A Merion Rivolto Do Ci Argivi Dicea Devi Sovvenga Quanto Fu Bello Il Cor Dell' Infelice Patroclo E Come Mansueto E I Visse Ah I Visse E Guardando Intorno Comaquila Che Sopra Ogni Volante Aver Acuta La Popilla E Grido E Che Dall'alte Nubi In Fra Le Spesse Chiome Dei Cespi Di Scoperta Avendo La Presta Lepre Su Lei Piomba E Ratto La Ghermisce E L'Uccide E Tu Del Pari O Da Giove Ducato Illustre Atride D'ogni Parte Volgevi I Fulgi D'occhi Fra Le Turbe Dei Tuoi Vivo Spiando Di Nestore Il Buon Figlio Alla Sinistra Al Fin Lo Vide Della Pugna In Atto Di Far Cuore Ai Compagni E Rinfiammarli Alla Battaglia Gli Si Fece Appresso E Con Ratto Parlar Vieni Gli Disse Vieni Antiloco Mio T'annunzio Un Fiero Doloroso Accidente O Mai Non Fosse Intervenuto Un Dio Morto E Patroclo Corri Avvisa Il Pelide E Fa Che Vori Attrarne In Salvo Il Nudo Corpo L'armi Già Venute In Balia Sono Det Torre All'annunzio Crudel Muto D'orrore Antiloco Restò Di Pianto Un Fiume Gli Affogò Le Parole E Non Di Meno L'armi In Fretta Rimesse Al Suo Compagno La Odoco Che Fido A Lui D'appresso Id Estriargli Leggea Piangea Dirotto E Volava L'eroe Fuor Della Pugna Nunzio Ad Achille Della Rea Novella Del Dipartir D'antiloco Dolenti E Bramose Di Lui Le Pilie Schiere In Periglio Restare Ne Tu Potendo Dar Loro Aita O Menelao Mettesti Alla L'or Testa Il Generoso Duce Trasimede E Di Nuova Alla Difesa L'O Spedito Verso Il Pelide Ma Che Pronto Orvegna Benché Crociato Con Ettorno L' Credo Che Per Conto Verun Non Fia Che I Voglia Pugnar Co I Teucri Disarmato Or Dunque La Miglior Guisa Risolviam Noi Stessi Di Sottrarre Al Furor Dell' Inimico Quell' Estinto E L'Assalto Noi Che Pari Di Nome D' Ardimento La Pugna Uniti A Sostenersi Amusi Disse E Quelli Da Terra Alto Levaro Il Morto Tra Le Braccia A Cotal Vista Urlò La Troica Turba E Di Filossi Furibonda Di Cani Assimiglianza Che Percorrendi Cacciatorsa Bentano A Ferito Cinghial Desiderosi Di Farlo In Brani Ma Se Quei Le Pente Di Sua Forza Securo In L'Or Converte L'Orrido Grifo Immantinente Tutti Dan Volta E Per Terror Piglian La Fuga Chi Qua Spersi Chi La Tali Troiani Inseguono Attroppati Il Fuggitivo Stuol Con L'Aste Il Pungendo E Con Le Spade Ma Come Rivolgean Fermi Sul Piede Gli A I A Viso Di Color Cangiava L'Inseguente Caterva E Non Ardiani Un Farsi Avanti E Disputar L'Estinto Che Di Mezzo Al Conflitto Odacemente Venia Portato Da Quei Forti All'Ido Ben Che Fiera Sul L'Or Cresca L'Azzuffa Come Fuoco Che Involve All'improvviso Popolosa Cittade E Ruinosi Sparir Fa I Tetti Nella Vasta Fiamma Che Dal Vento Agitate Esulta E Traggon Due Muli Di Robusta Lena O Trave O Antenna Da Volar Sull'onda E Di Sudore Infranti E Di Fatica Studiando Via Del Parco E Due Gagliardi Portavano Affannati Il Tristo Incarco Difesi A Tergo Dagli Aiaci E Quale Steso In Larga Pianura Argin Selvoso Dei Fiumi Affrena Il Violento Corso E Respinta Devolve Per L'Ochino L'Onda Forente Che Spezzarno Il Puote Così Gli Aiacili Rruente Pienare Spingon Dei Troi Che Tutta Volta Gli Inseguono Ristretti E Ne Ha Tra Questi Principalmente E Il Non Mai Stanco E Torre Con Quell'alto Stridor Che Di Molacchie Fugge Una Nube O Di Stornei Vedendo Venirsi Incontro Lo Sparvier Che Strage Fa Del Minuto Volatio Con Talia Cote Grida Innanzi Alla Ruina Dei Due Troiani Eroi Fuggia Dispersa La Turba Degli Achei Posto Di Pugno Ogni Pensier Di Belle Armi Cadute Ai Fuggitivi In Gombra Era La Fossa E Della Fossa Il Margo E Il Faticoso Lavor Di Marte Non Avea Respiro Libro Decimottavo Tutta Così Qual Fiam Marde La Pugna Veloce Messagger Correa Frattanto Antiloco Ad Achille Anzi Alle Celse Sue Navi Il Trova Che Nel Corge Avvolge L'accaduto Disastro E Nel Segreto Della Grand Alma Sospirando Dice Perché Di Nuovo I Me Verso Le Navi Fuggono Gli Achivi Con Tumulto E Vanno Spaventati Pel Campo Ma Non Mi Compia L'ira Dei Numi La Crudel Sventura Che Un Dì La Madre Profetò Narrando Che Me Vivente Ancord De Mirmidoni Il Più Prode Guerriere Dei Teucri Ucciso Del Sol La Luce Abbandonato Avria Ah Certo Di Menezio Il Forte Figlio Morì Infelice E Pur Gli Imposio Stesso Che Risospinta La Nemica Fiamma Ritornasse Alle Navi E Con Torre Cimentarsi In Battaglia Non Fosse Oppiacesse Agli Dei Giace Patroclo Sul Cadavere Nudo Si Combatte Nudo Che L'Armin Arrapito E Torre Una Negra Acquedetti Il Ricoperse Nube Di Duol Con Ambedue La Pugna La Cenere Afferrò Giù Per La Testa La Sparse E Tutto Ne Bruttò Il Bel Volto E La Veste Odorosa E Col Gran Corpo In Grande Spazio Nella Polve Steso Giacea Turbando Con Le Man Le Chiome Stracciando Le Acciocche Al Suo Lamento Accorsero D'Achille Di Patroclo Le Adolorate Ancelle E Con Alti Urli Si Ferdi Intorno Al Bellicoso Eroe Percotendosi Il Seno E Ciascheduna Sentia Mancarsi Le Ginocchia E Il Core Dall'altra Parte Antiloco Pietoso Lagrimando Di Rotto E Di Cordoglio Spezzato Il Petto Rattenia D'Achille Le Terribili Mani Onde Col Ferro Non Si Squarciasse Per Furor La Gola Udì Del Figlio Lululato Orrendo La Veneranda Teti Che Del Mare Sedea Nei Gorghi Al Vecchio Padre Accanto Mise Un Gemito E Tutte A Lei D'intorno Si Raccolser Le Dee Quante Ne Serra Il Mar Profondo Dinereo Figliuole Glauce Talia Cimodoce Nesea E Spio Vezusa E Toe Ed Alie Bella Per Bovine Popille E La Gentile Cimoto Ed Attea Quindi Melite E L'Imnoria Ed Anfitoe Iera Ed Agave Doto Proto Ferusa Ed Dinamena Ed Desamena Ed Anfinoma E Secco Caglianira Ed Dori E Panopea E Soprattutto Galatea Famosa Vera Pseude Ed Amatea Dall'Aure E Trecce Ed Altre Nereide Dell'Onda Abitatrici Tutto Di L'Or Fu Pieno In Un Momento Il Cristallino Speco E Tutte Insieme Batte Ansi Il Petto Allor Chitteti In Mezzo Taldi E Principio A Lamentare Sorelle Mudite E Quanto È Il Mio Dolor Vedete Oimè Misera Oimè Madre Infelice Di Fortissima Prole Io Generai Un Valoroso Incomparabile Poscia Nei Campi Dili O Lo Spinsi Sulle Navi O Stessa Pugnar Coi Troiani Hai Che M'è Tolto L'abbracciarlo Tornato Alla Paterna Reggia E Finché Egli All'amor Mio Pur Vive Finché Gli Ha Dato Di Fruir La Luce Di Tristezza Si Pasce Ed Io Comunque A Lui Mi Rechi So Venir Non Posso Non Di Meno Vandrò Del Come Di Troia Tinsero Le Rive In Lunga Fila Emersero Sul Lido Ove Frequenti Le Mirbidoni Antenne In Ordinanza Facean Selva E Corona Al Grande Achille A Lui Che In Gravi Si Strugea Sospiri La Diva Madre S'appressò Proruppe In Acuti Ululati Ed Abbracciando L'amato Capo E Lagrimando Disse Figlio Che Piangi Che Dolore È Questo Non Micelare De Parla A Compimento Mandò Pur Giove Il Tuo Pregare Gli Achivi Son Pur Siccome Supplicasti A Stretti Ripararsi Alle Navi E Del Tuo Braccio Aver Mestiero Di Sciagure Oppressi Con Un Forte Sospir Rispose Achille Madre Mia Ben Giove A me Compiacque Ogni Preghiera Ma Di Ciò Qual Dolce Me Ne Procede Se Il Diletto Amico Se Patroc L'E Gi Spento Io Lo Pregiava Sopra Tutti I Compagni Io Di Me Stesso Al Parla Ma Av Ai Lasso E L' Ho Perduto L'Uccise Torre E Lo Spogliò Dell'armi Di Quelle Grandi E Belle Armi A Vedersi Maravigliose Che Gli Eterni Dei Dono Illustre A Peleo Diero Quel Giorno Che Tenne Letto D'Un Mortallo Caro Ma Fossi Tu Dell'Oceano Rimasta Fra Le Divine Abitatrici E Stretto Peleosi Fosse Ad Una Mortal Consorte Che D'Infinita Angoscia Il Cor Trafittor Non Avresti Per Morir D'un Figlio Che Alle Tue Braccia Nel Paterno Tetto Non Tornerà Più Mai Poiché Il Dolore Nella Vita D'uom Più Mi Consente La Presenza Soffrir Ti Affritti Dopo Quello Detor Pronto È Il Tuo Fato Lo Sia Con Forte Gemito Interruppe L'Addolorato Eroe Si Muoia E Tosto Se Giovar Mi Fu Tolto Il Morto Amico Hai Che Lontano Dalla Patria Terra Il Misero Perì Desideroso Del Mi Seggo Io Fra Gli Achei Nel Travaglio Dell'armi Il Più Possente Ben Che Meddi Parole Altri Pur Vinca Pera Nel Cor Dei Numi E Dei Mortali La Discordia Fatale Pera Lo Sdegno Can Qui Il Più Saggio E In Ferocirco Strigne Che Dolce Più Che Mielle Valorose Anime Investe Come Fumo E Cresce Tal Si Fu L'ira Che Da Te Mi Venne Agamennon Ma Sull'andate Cose Ben Che Ne Freme Il Cor L'Oblio Si Sparga E L'alme In Se Necessitane Domi Del Caro Capo L'Uccisore Torre Or Si Corre A Trovar Poi Quando Giove Agli Altri Eterni Piacerà Mia Morte Venga Purchi Io L'accetto Il Forte Alcide Dilettissima Giove Suo Gran Figlio Tanto Tempo E Di Gloria Sforzerò Qualcuna Delle Spose Di Dardano E Di Troe Ad Asciugar Con Ambedue Le Mani Giù Per Le Guance Delicate Il Pianto E Attrar Dal Largo Petto Altri Sospiri Sappiano Al Fin Che Il Braccio Mio Dall'armi Abbastanza Cessò Né Dalla Pugna Tu Madre Mi Sviar Che Indarno Il Tenti E A Lui La Diva Dall'Argente O Piede Giusto Figlio E L'Impresa E Don Or Degna Campar Da Scempio I Travagliati Amici Ma Le Tue Scintillanti Armi Divine Sono Fra Troiani Ed Ettore Quel Fiero Dell'elmo Crollator Se Infregia Il Dosso E Dell' Incarco Esulta Ma Fia Breve Lo Spero Il Suo Gio Che Negra Al Fianco Già L'Incalza La Parca Portò Di Marte Per Anco Non Entrar Nel Rio Tumulto Se Tu Qui Pria Venir Non Mi Riveggia Verrò Di Mani Al Raggio Mattutino E Recherò Tio Stessa Una Forbita Bella Armatura Di Vulcan Lavoro Così Detto Dal Figlio Alle Sorelle Ripiegò La Persona E Voi Soggiunse Rientrate Del Mar Nell' Ampio Olimpo Io Salgo A Ritrovar L'Inclito Fabbro Vulcano E Il Pregherò Che Luminose Armi Stupende Al Figlio Mio Conceda Disse E Quelle Del Mar Tosto Nell' Onde Discesero E La Dea Dal Pie D'Argento Avviossi All' Olimpo A Procacciarne Al Diletto Figliuolo Armi Divine Mentre La Al Ciel Salia Con Urlo Immenso Dal Strali Avean Sottratta Gli Argolici Guerrieri Un'altra Volta Fiero Assalto Le dava Una Gran Serra Di Cavalli E Di Fanti E Innanzi A Tutti Di Priamo Il Figlio L'indefesso E Torre Che Una Fiamma Apparia Tre Volte Il Prode Per Gli Piedi Il Cadavere Afferrando Provò Di Trarlo E Con Orrenda Voce I Troiani Chiamò Tre Volte E Con Gran Voce Tuttavia Pur Grida Nè D'un Passo Sarretra E Qual Di Notte Vigilanti Pastori Alla Campagna Ad Appreso Tauro Allontanar Non Pono Affamato Li Un Così Dei Forti Aiaci La Virtù Da Quelle Sangue Di Spiccar Non Potea L'ardito E Torre E L'avria Tratto Al Fine E Conseguita Immensa Gloria A Siride Veloce A Giove Occulta E Ad Ogni Altro Iddio Dall'Alto Olimpo Non Correa Col Vento Al Piede Messaggera Ad Achille E La Spedia Per Eccitarlo Alla Battaglia Il Cenno Dell'Augusta Giunon Gli Parve Al Fianco Improvvisa La Diva E Questi Accenti Fedda Labbro Volar Sorgi Pelide Terribile Guerriero E Di Patroclo Il Cadavere Salva Intorno A Lui Ferve Avanti Alle Navi Orri Da Pugna Con Mutue Stragi In Sua Difesa I Greci Fan Che Puossi Per Trarlo Inilio I Teocris Avventano Di Punta Il Fiero E Torre Innanzi A Tutti Di Rapirlo Agogna Bramoso Di Mozzarda Il Delicato Collo Il Bel Capo Ed Un Infame Tronco Con Piccarlo Alla Cima Alzati E Pigro Più Non Giacere Ti Tocchi Il Cor Vergogna Che Dei Cani Di Troia Il Tuo Diletto Debba Le Sanne Trastullar Se Offesa Ne Riceve La Salma È Tuo Lo Smacco Rispose Achille E Quale A me Dei Numi Ti Manda Ambasciatrice Iri Divina Mi Manda Replicò La Dea Veloce Giunon Di Giove Gloriosa Muglie Ne Giove Il Sa Nè Verun Altro Iddio Dei Sereni D'Olimpo Abitator Come Al Campo Nandrò Soggiunse Achille Se In Man Di Color Venner Le Mie Armi E Che Darmi Or Io Mi Cinga Il Vieta La Cara Madre Se L'Epria Non Veggio Da Vulcano Tornar Come Promise Di Leggiadra Armatura Portatrice Di Qual'altra Famosa Or Mi Vestire Al Bisogno Noto Ebbene Anco A Noi Che Le Tue Belle Armi Or Sono D'Altrui Ma Sulla Fossa Anco Inerme Ti Mostra L'Inimico Lascerà Spaventato La Battaglia Solo Al Vederti E Respirar Potranno I Travagliati Achei Salute E Spesso Nel Calor Della Pugna Un Sol Respiro Così Disse E Disparve In Piedi Allora Rizzossi Achille Amor Di Giove E Tutto Collegida Minerva Il Ricoperse Un'aurea Nube Gli Fasciò La Fronte Ed Una Fiamma Dalla Nube Uscia Che D'intorno Accendea L'aria Di Luce Siccome Quando Al Ciel S'innanza Il Fumo Di Solana Città Cui D'aspra Sedio Cinge Il Nemico Con Orrendo Marte Combattono Dal Muro I Cittadini Finché Gli Alluma Il Sol Poi Quando Annotta Destan Fuochi Frequenti Alle Vedette E Al Ciel Ne Sbalza Uno Splendor Che Manda Ai Con Vicini Del Periglio Il Segno Se Per Sorte Venir Con Pronte Antenne Volessero In Aita A Questo Modo Dalla Testa D'Achille Alta Alle Stelle Quella Fiamma Salia Varcato Il Muro Sul Primo Margo S'arrestò Del Fosso Né Mischiossi Agli Achei Che Della Madre Al Precetto Obedia Lì Stando Un Grido Mise Ed Un Altro Da Lontani Fece Ecomi Nerve Ed Un Terror Nei Teucri Immenso Suscitò Come Sonoro D'una Tuba Talor So Dello Squillo Quando Da Sè Di Una Città Serrando Armi Grida Terribile Il Nemico Così Chiara Da Killer Alla Voce Nudiro I Volgean Le Bighe Gli Aurighi Sbigottir Vista La Fiamma Che Da Minerva Di Repente Accesa Orrenda E Lunga Sulla Fronte Ardea Del Magnanimo Eroe Tre Volte Achille Dalla Fossa Gridò Tre Volte I Teucri E Collegati Sgominarsi E Dodici Dei Più Prestanti Fra I Diversi Cocchi Trafitti Viperir Dal Proprio Ferro Pronti Intanto Gli Achei Di Sotto Ai Densi Strali Sottratto Di Menezio Il Figlio Il Locar Nella Bara Egli Fercerchio Lagrimando I Compagni Anchei Veloce Vaccorse Achille E Si Disciolse In Pianto Nel Feretro Mirando Il Fido Amico Da Cotalancia Trapassato Il Petto Egli Stesso Con Carri Armi E Destrieri L'avea Spedito Alla Battaglia E Freddo Lo Riebbe Al Ritorno E Sanguinoso Costrinse Allora Alla Veneranda Giuno Suo Malgrado A Calar Nelle Correnti Dell'Oceano L'instancabile Il Sole E Si Sommersi E Dal Crudel Conflitto Ebbe Trego Agli Achei Pierposa All'armi Di Rincontro I Troiani I Corridori Sciolse Dai Cocchi E Pria Che Acibo Qualcuno Volger La Mente Convocar Consiglio Ritti In piedi Apriressi Il Parlamento Nè Verun Di Sedersi A Befidanza Perché D'Achille La Comparsa Orrenda Facea L'or Tremare Le Vene E I Pulsi Che Da Lunga Stagione I Lagrimosi Campi Di Marte Non L'avean Veduto Prese Tra Loro Polidamante Il Primo A Ragionare Di Panto Era Costui Prudente Figlio E Dei Troiani Il Solo Che Le Passate E Le Future Cose Al Guardo Avea Presenti Egli De Torre Era Compagno E Una Medesma Notte Li Produsse Ambedue L'un Di Parole L'altro Dasta Valente E Dunque In Mezzo Con Questo Guerrier Contra La Tride Più Liever Anco Il Debellar Gli Achivi Ed Oppure Vegliar Godea Le Notti Presso Le Navi Nella Dolce Speme D' Occuparle Or Tremar Fammi Il Pelide L'ardor Che Il Mena Non Vorrà Ristretto Contenersi Nel Campo Velacheo Col Troiano Valore In Generose Prove La Gloria Marzial Divise Ma Perilio Appugnare Per Le Mogli Ne Sforzerà Nella Città De Adunque Ripariamo E Si Segue Il Mio Sentire Che Le Cose Avverranno Con Mio Vassenno L'almanotte Orso Pito In Dolce Calma Ti And Achille Il Furor Ma Se Dimani All' Assalto Prorompe E Qui Ne Trova Certo Talun Conosceranno E La Notte Spenderemo Nei Rinforzi E Nei Consigli E Le Torri E Le Porte E I Contraforti Dei Ben Commessi Tavolati Intanto Faranno Sicura La Città Poi Tutti Darne Orrendi Domani Al Nuovo Sole Staremo Sui Merli E Se Lasciati Lido Verranno Scopugnare Sotto Le Mura Dura Far Trover Avvi E Poiché Stanca In Vane Giravolte Avrà Alla Foga Dei Suoi Superbi Corridore Gli Fia Forza Alle Navi Di Tornar Confuso Né Di Scagliarsi Dentro Alla Città De Daragli Il Cuore E Priache Porla Al Fondo E Farà Sazzi Del Suo Corpo I Cani Qui Tacque E Bieco Gli Rispose Torre Tu Non Mi Fai Gradevole Proposta Polidamante No Quando Ne Sorti A Serrarci Di Nuovo Entro Le Mura E Non Vi Noia Ancor Di Quelle Torri La Prigionia Fu Tempo In Cui Legenti Di Vario Favellar Tutte Ad Una Voce Dice Enricca Di Molto Auro E Di Bronzo La Città Priameia Or Dalle Case Di Leguarsi I Tesori Dalle Contrade Della Menameonia E Che Nessuno Avrai Fra I Troiani Civil Che Lo Secondi Ne Patirò Lo Io Mai Te Obediamo Tutti Al Mio Detto Ristorati Corpi Al Suo Posto Ciascuno E Vi Sovvegna Delle Scolte Per Tutto E Delle Ronde Qualunque Dei Troiani In Pensier Stassi Di Sue Ricchezze Le Raguni E Poscia Largo Ai Soldati Le Spartisca E Meglio Che Alcun Nostro Ne Goda E Non Lacheo Sull'Aurora Di Mani In Tutto Punto Assalirem Le Navi E Se Il Divino Achille All'armi Si Svegliò Davvero Gli Fia La Pugna Se La Vuol Funesta Non Fuggirò Lo Io No Nell' Affannoso Ballo Di Marte Ma Starò Gli Affronte Con Intrepido Petto Uno Dei Due D'un'illustre Vittoria Andrà Superbo Il Cimento È Comune Ed Avvien Spesso Che Morte Incontra Chi Di Darla A Speme Disse E Teocri Levard Applauso Un Grido Stolti Che Palla Ave Allor Tolto Il Senno Tutti A Sentir Det Torre Al Pazzo Avviso Nessuno Al Saggio Del Figliuol Di Panto Mentre Col Cibo A Rivocar Le Forze Intendono I Troiani Inalti Lai L'intera Notte Dispendean Gli Achivi Sovra Il Morto Patroclo E Prorompea Fra loro Impianti Sospirosi Achille La Man Tremenda Sul Gelato Petto Dell'amico Ponendo E Cupi E Spessi Gemiti Mettea Come Talvolta Ben Chiomato Lione A Cui Rapio Il Cacciator Nel Bosco I Lioncini Cruciato Il Fiero Del Suo Trampa Nel Cor La Rabbia E L'ira Tal Si Crucia Il Pelide E Con Profondi Sospiri In Mezzo Ai Mirmidoni Esclama Oh Mie Vane Parole Il Dicchio Diedi A Menezio Il Conforto E La Promessa Che Inopunta Gli Avrei Carco Di Glorie Di Gran Preda Ricondotto Il Figlio Dall' Atterrata Troia Hai Che Non Tutti Giove I Disegni Dei Mortali Adempie Sotto Troia Il Destino Ambo Ne Danna A Far Vermiglia Una Medesma Terra Che Me Neppure Abbraccerà Tornato Il Buon Vecchio Peleo Nel Patriotetto Netteti Genitrice Ma Sepolcro Mi Darà Questo Lido Tor Poi Che Deggio Dopotemio Fedel Scender Sotterra Tu No Sul Rogo Non Andrai Lo Giuro Se Non Tarreco Imprima Io Qui Det Torre Del Tuo Crudo Uccisor L'Armi E La Testa E Dodici Dillustri Iliaci Figli Troncheronne Davanti Alla Tua Pira Giaci Intanto Così Caro Compagno Qui Presso Alle Mie Navi E Le Troiane Le Dardani Ancelle Il Largo Seno Tutte Discinte Intorno Al Tuo Feretro Notte Dì Faran Pianto E Lo Ploreranno E Ciò Detto Comandò L'Almo Pelide Che Dai Compagni Al Fuoco Si Ponesse Sul Tripode Un Gran Vaso Onde Veloci Di Patroclo Lavar La Sanguinosa Tabe E Quelli Sul Fuoco In Un Baleno Atto Ai Lavacri Collocaron Un Bronzo E V Infusero L'onda E Distecchiti Rami Di Sotto Alimentare La Fiamma Abbracciavan Le Vampe Mormorando Del Vaso L'Unser Dipingue Felice Oliva E Le Ferite Empiero Di Balsamo Novenne Indi Al Funebre Letto Renduto Dalla Fronte Al Piede Insottillino Avvolserlo E Superno Un Biancopanno Vi Spiegar Ciò Fatto Tornaro Ai Pianti E Intorno Al Mesto Achille Tutta In Lamenti Consumar La Notte Giove In Questo Alla Sua Moglie E Sorella Si Volse Disse Veneranda Giuno Ecco Pieni Alla Fine I Tuoi Desiri Ecco All'armi Tornato Il Grande Achille Di Te Nacco E Credio Cotanto Lami L'Argiva Gente E Giuno A Lui Che Parli Tremendo Figlio Di Saturno All'uomo Povero Dalme Di Consiglie Dato Il Dannaggio Tra Mar Del Suo Simile Ed Io Che Incedo Degli Dei Reina Perché Saturnia Prole Perché Sposa Son Dell'alto Dei Numi Imperatore Contra I Troiani Coi Troiani Rata Macchinare Qualche Offesa Io Non Dovea Mentre Seguian Tra Loro Queste Contese Teti Agli Alberghi Di Vulcan Pervenne Stellati Eterni Rilucenti Alberghi Fra I Celesti I Più Belli E Dallo Stesso Vulcan Costrutti Di Massiccio Bronzo Tutto In Sudor Trovò Affaccendato Dei Mantici Al Lavoro Avea Per Mano Dieci Tripodi E Dieci Adornamento Di Palagio Regale Sopposte A tutti D'oro Avea Le Rotelle Onde Negisse Da Sè Ciascuno All'Assemblea Dei Numi E Da Senne Tornasse Onde Si Tolse Maraviglia A Vederli Ormai Compiuto L'ammirando Lavor Solo Restava Che Iva Adattasse Le Polite Orecchie E Appunto All'uopo Ne Aguzzava I Chiovi Mentre Venia A Tai Cose E Lavorando Con Egregio Artificio Entro La Soglia All'alma Teti Mette All'argente O Piede La Vide E Le Si Fè Carite Incontro Ornate Il Capo D'Eleganti Bende Dell'Inclito Vulcan Moglie Vezzosa Per La Man La Strinse E Il Rose O Labbro Aprendo Qual Le Disse Cagione O Bella Teti Ti Guida Inaspettata A Queste Case Rado Suoli Onorarle E Non Di Meno Sempre Cara Vi Giungi E Riverita Inoltrati Per Chi O Pronta T'Appresti Le Vivande Ospitali E Si Dicendo La Bellissima Dea L'altra Introdusse E In Un Bel Saggio Collo Colla Ornato D'Argente E Borchia Lavorio Gentile Col Ed Egli Venerevole Diva E Donor Degna Nella Casa Mi Venne E La Malconcio Afflitto Mi Salvò Quando Dal Cielo Mi Feo Gittar L'Invere Conda Madre Che Il Distorto Mio Pievole Ha Celato E Mille Allora M'avrei D'oglie Sofferto Se Me Del Mar Non Raccogliano Il Grembo Del Rifluente Oceano La Figlia Eurinome E Mante Intorno Ed Infinita Docean La Corrente Mormorava Né Verondi Mia Stanza Vea Contezza Né Mortale Né Dio Tranne Le Belle Mie Servatrici Or Poiché Te Ti È Giunta Alla Nostra Magion Piena Le Voglio Render Mercè Del Beneficio Antico Tu Dinanzi Sollecita Le Poni Il Banchetto Ospitale Mentre Io Veloce Questi Mantici Assetto E Gli Altri Arnesi Disse E Dal Ceppo Dell'Incude Il Mostro Abronzato Le Vossi Zoppicando Moveansi Sotto A Gran Stento Le Fiacche Gambe Sottili Allontanò Dal Fuoco I Mantici Ventosi Ogni Fabrile Instrumento Raccolse E Dentro Un' Arca Li Ripose D' Argento Indì Con Molle Spugna Bentutto Stropicciossi Il Volto Affumicato Ed Ambedue Nando Uscio Seguì An L'orrido Rege E A Dritta E A Manca Il Passo Nere Gean Forme E Figure Di Vage Ancelle Tutte D'oro E Avive Giovinette Simili Entro Il Cui Seno Ave Messo Il Gran Fabbro E Voce Vita E Vigor D' Intelletto E Delle Care Arti Insegnate Dai Celesti Il Senno Queste Al Fianco Del Dio Spedite Snelle Camminavano Ed Egli A Tardo Passo Avvicinato A Teti In Un Lucente Trono Sassise E La Sua Man Ponendo Nella Man Della Dea Così Le Disse Qual Mai Sorte Traduce A Queste Soglie O Sempre Cara Veneranda Teti In Quell' Ampio Tuo Peplo Ancor Più Bella Troppo Radone Fai Di E Il Farlo Mi Saddica E A Lui Suffusa Di Lagrime I Beirai Teti Rispose Delle Dive D'Olimpo E Qual Sofferse Tanti O Vulcano Tormentosi Affanni Quanti In Me Gioven Adonò Mè Sola Fra Le Dive Del Mar Soggetta E Fece Ad Un Mortale Al Re Peleo Ritrosa Ne Sostenne Gli Amplessi Ed E E Gli Or Ducai Gelosa E Come Pianta E Crebbe E Mi Divenne Il Maggior Degli Eroi Questo Germoglio Di Fertile Terren Questo Diletto Unico Figlio Sulle Navi Io Stessa Spedì Di Troia Le Funeste Rive A Guerreggiar Coi Teocri Avverso Fatogli Dinega Il Ritorno Ed Io Non Deggio Nella Pelea Maggion Madre Infelice Abbracciarlo Più Mai Né Questo È Tutto Finché Mi Vive E La Ria Parca Il Raggio Gli Prolunga Del Sole E Lo Consuma Nella Tristezza Né Giovarlo Io Posso Dagli Achivi Ottenuta Egli S'avea Premio Di Sue Fatiche Una Fanciulla Agamennon Gliela Ritolse Ed Esso Dell' Lontairato E Nel Dolor Sepolto Si Ritrasse Dallarmi I Teocri Intanto Alle Navi Rinchiusero Gli Achei Ne Permettevano L'uscita Omili Allora I Duci Argivi Gli Mandar Preghiere Dorrevoli Doni Ampie Profferte Egli Fermo Negò La Chiesta Aita Ma Cinse Di Sue Stesse Armi L'amico Patroclo E Al Campo Li Inviò Seguito Da Molti Prodi Sulle Porte Scee Tutto Un Giorno Durò L'aspro Conflitto E Il Stesso Ilion Saria Caduto Saltastrage Menar Visto Il Gagliardo Di Menezio Figliuol Non L'Uccidea Tra I Combattenti Della Fronte Apollo Esaltandone Torre Oriop Il Figlio Vengo Supplice Madre Al Tuo Ginocchio Onde A Conforto Di Sua Corta Vita Di Scudo E Delmo Provveder Tu Il Voglia E Di Forte Lorica E Di Schinieri Con Leggiadro Fermaglio A Lui Perdute A Tutte L'Armide Troiani Ucciso Il Suo Fedel Compagno Ed Egli Orgiace Gittato A Terra E Dal Doloro Oppresso Tacque E Il Malfermo Dio Così Rispose Ti Riconforta O Teti E Questa Cura Non Ti Gravi Il Pensier Così Potessi Alla Morte Il Celar Quando La Parca Sul Capo Gli Starà Con Io Di Antici Tornò Li Volse Al Fuoco E Comandò Suo Moto A Cescheduno Eran Venti Che Dentro La Fornace Per Venti Bocche Ne Venian Soffiando E Al Fiato Che Mettean Dal Cavosino Or Gagliardo Or Legger Come Il Bisogno Chiedea Dell'Opra E Di Vulcano Il Senno Sibilando Prendea Spirto La Fiamma In Un Commisti Allor Gittò Nel Fuoco Argente D'Auro Prezioso E Stagno Ed Indomito Rame Indi Sul Toppolo Colla Dura Risonante Incude Di Pesante Martello Armò La Dritta Di Tanaglie La Manca Nel Primamente Un Saldo I Fece Smisurato Scudo Di Dè Dallo Rilievo E D'Auro Intorno Tre Ben Fulgi Di Cerchi Vi Condusse Poi D'Argento Al Di Fuor Mise La Il Cielo E Il Sole Infaticabile E La Tonda Luna E Gli Astri Diversi Onde Sfavilla Incoronata La Celeste Volta E Le Pleiadi E Gli Adi E La Stella Dorion Tempestosa E La Grandorsa Che Pur Plaustro Si Noma Intorno Al Polo Ella Si Gira Ed Orion Riguarda Dai Lavacri Del Marso La Divisa I Inoltre Scolpite Avea Due Le Spose E I Mene I Mene Con Molti Sintonava Inni Festivi Menan Carole I Giovinetti In Giro Dai Flauti Accompagnate Dalle Cetre Mentre Le Donne Sulla Soglia Rittestan La Pompa A Guardar Maravigliose D'altra Parte Nel Foro Una Gran Turba Convenir Si Vedea Qui Vicontese Era Insorta Fra Due Che D' Un Ucciso Piativano La Multa Un La Mercede Già Pagata A Seria L'altro Negava Finir Davanti Ad Un Arbitro La Lite Chiedeano Entrambi E I Testimon Produrre In Due Parti Diviso Era Il Favore Del Popolo Fremente E I Banditori Sedavano Il Tumulto In Sacro Circo Sedeansi Padri Su Polite Pietre E Dalla Mano Degli Araldi Preso Il Suo Scettro Ciascun Con Questo Impugno Sorgeano E L'uno Dopo L'altro Impiedi L'or Sentenza Dicean Doppio Talento D'auro È Nel Mezzo D'allargirsi A Quello Che Più Diritta Sua Ragion Dimostri Era L'altra Città Dalle Fulgenti Armi Ristrette Di Due Campi In Due Parer Divisi O Di Spianare Del Tutto L'opulento Castello O Che Di Quante Sulle Mura Le Care Spose I Fanciulletti E I Vegli Fan Custodia E Corona E Quelli Intanto Taciturni S'avanzavano Minerva Li Precorre E Gradivo Entrambi D'oro E La Veste Ampur D'oro Ed Alte E Belle Le Divin Stature Ed Ogni Parte Visibili Più Bassa Iva La Turma Come In L'Oco All' Insidi Atto Fur Giunti Presso Un Fiume Ove Tutti A Dissetarsi Venia Gli Armenti S'appiattar Quei Prodi Chiusi Nel Ferro Collocati In Priado E Di Loro In Disparte Che Dei Buoi Spiassero La Giunta E Delle Greggie Ed Eccole Arrivare Con Due Pastori Che Nulla Insidia Sospicando Al Suono Delle Zampogne Si Prende Andiletto L'insidiator Drappello Alla Sprovvista Gli Assalia Ne Predava In Un Momento Dei Buoi Le Mandre Delle Bianche Agnelle Ed Uccidea Crudele Anco I Pastori Scossa All'alto Rumor La Sediatrice Oste A Consiglio Tuttavia Seduta Dei Veloci Corsier Subitamente Monta Le Groppe I Predatori Insegue E Li Raggiunge Allor Si Ferma E Fiera Sul Fiume Appicca La Battaglia Entrambe Si Ferian Illeso Artiglia Con La Dritta E Un Morto Afferra Nei Pie Con L'altra E Per La Strage Il Tira Manto Di Sangue Tutto Sozzo E Rotto Le Ricopre Le Spalle I Combattenti Parean Vivi E Traean Dei Loro Uccisi I Cadaveri In Salvo Alternamente Fis Colse Poscia Un Morbido Maggese Spazioso Ubertoso E Che Tre Volte Del Vomero Al Capo Giungean Del Solco Un Uom Che Giva In Volta L'Orponea Nelle Man Spumante Un Nappo Di Dolcissimo Bacco E Quei Tornando Ristorati Al Lavor L'almo Terreno Fendean Bramosi Di Finirlo Tutto Dietro Nereggia La Sconvolta Gleba Vero Aratro Sembrava E Non Di Meno Tutta Era Dor Mirabile Fattura Altrove Un Campo E Figiato Nè Altre In Terra Cadean Tra Solco E Solco Altre Con Binchile Venian Stringendo Tre Legator Da Tergo A Cui Festosi Tra Le Braccia Le Candole I Fanciulli Senza Posa Porgean Le Tronche Ariste In Mezzo A Tutti Con La Verga In Pugno Sovra Un Solco Sedea Del Campo Il Sire Tacito E Lieto Della Multamesse Sotto Una Quercia I Suoi Sergenti Intanto Imbandiscono La Mensa E I Lombi Curano Ad Un Immolato Bue Mentre Le Donne Intente A Mescolar Bianche Farine Van Preparando Al Mietitor La Cena Seguia Quindi Un Vigneto Oppresso E Curvo Sotto Il Carco Dell'Uva Il Tralcio Ed D'oro Nero Il Racemo Ed Un Filar Prolisso D'argente Ai Pali Sostenea Le Viti Lo Circondava Una Cerulea Fossa E Di Stagno Una Siepe Un Sentier Solo Al Vendemmiante Ne Schiudea L'ingresso Allegri Giovinetti E Verginelle Portano Nei Canestri Il Dolce Frutto E Fra Loro Un Garzonto Calacetra Suavemente La Percossa Corda Con Sottilvoce Risponde Agli E Quelli Contripudio Di Piedi Soffolando E Canticchiando Ne Seguiano Il Suono Di Giovenche Una Mandra Ancovipose Con E Rette Cervici Erano Sculte In Oro E Stagno E Dal Bovile Uscieno Mugolando E Correndo Alla Pastura Lungo Le Rive D'un Sonante Fiume Che Tra Giunchi Volgea L'onda Veloce Quattro Pastori Tutti D'Oro Infila Gian Collarmento E Li Seguian Fedeli Nove Bianchi Mastini Ed Ecco Uscire Due Tremendi Lioni Ed Avventarsi Tra Le Prime Giovenche Ad Un Gran Tauro Che Abrancato Ferito E Strascinato Lamentosi Mandava Altimugiti Per Riaverlo I Cani Ed I Pastori Pronti A Correan Ma Le Superbe Fiere Del Tauro Avendo Già Scorciato Il Fianco Ne Mettean Dentro Alle Bramose Canne Le Palpitanti Viscere Ed Il Sangue Gli Inseguivano In Darno I Mandriani Aizzando I Mastini Essi Coi Morsi Attaccar Non Osandi Due Feroci Latravan Loro Addosso E Si Schermivano Fecevi Ancora Il Mastro Innipotente In Amena Con Valle Una Pastura Tutta Di Greggi Biancheggiante E Bellissimo Corpo Che Saltando Teneansi Al Carpo Delle Palme Avvinti Queste Un Velo Sottil Quelli Un Farsetto Ben Tessuto Vestia Suavemente Lustro Qual Bacca Di Pallavia Fronda Portano Queste Al Crin Belle Ghirlande Quelli Aurato Tra Fiere Al Fianco Appeso Da Cintola D'Argento Ed Or Leggeri Danzano In Tondo Con Maestri Passi Come Rapida Ruota Che Seduta Al Mobile Torno Il Vasellier Rivolve Or Si Spiegano In File Numerosa Stava La Turba A Riguardare Le Belle Carole E In Cor Godea Finian La Danza Tre Saltator Che In Vari Caracolli Rotavansi Intonando Una Canzona Il Gran Fiume Oceano L'orlo Chiudea Dell' Ammirando Scudo Affin Condotto Questo Lavoro Una Lorica E Fece Che Della Fiamma Lo Splendor Vincea Poi Di Raro Artificio Un Saldo E Vago Elmo Alle Tempie Ben Acconcio E Sopra D'auro Tessuta Vin Nestò La Cresta Fur L'ultima Fatica I Bei Schinieri Di Pieghevole Stagno E Terminate Larmi Tutte Il Gran Fabbro Alto Le Volle E Al Pie Di Teti Le Depose Ed L'Aurora In Croceo Velo Alla Terra E Dal Ciel Nunzia Di Luce E Coi Doni Del Dio Teti Giunge Singhiuzzante D'accanto Al Morto Amico Trovò L'Amato Figlio A Cui Dintorno Ploravano I Compagni Apparve In Mezzo L'Augusta Diva E Strettolo Per Mano Figlio Disse Poiché Piacqua Gli Dei La Sua Morte Lasciam Ben Dolenti Che Questi Qui Si Giaccia E Tu Delle Belle Armi Ti Prendi Di Vulcan Che Mai Mortal Non Indossò Così Dicendo Le Depose Al Suo Pie Dier Quelle Un Suono Che Terror Mise Ai Mirmidoni Il Guardo Non Le Sostegne E Si Fuggir Ma Come Le Vide Achille Maggior Surse Lira E Sotto Le Palpebre Orrendamente Gli Occhi Qual Divino Fabbro Quest'Armi Ne Può Tanto Arte Terrena Or Le Mi Vesto Ma Timor Mi Grava Che Nelle Piaghe Di Patroclo Intanto Vile Insetto Non Entri Che Divermi Generator La Sal Mai Senza Vita Ne Guasti Si Che Tutta Imputridisca Pensier Di Questo Non Ti Prenda O Figlio Gli Rispose La Dea L'Infesto Sciame Divoratore Dei Guerrieri Uccisi Io Ne Terrò Lontano Ovanco I Giaccia Intero Un Anno Farò Si Che Il Corpo Incorrotto Ne Resti E Ancor Più Bello Or Tu Raccogli In Assemblea Gli Achivi E Placato Alla Tride Arma Tiratto Per La Battaglia E Divalorti Cingi Disse E Spirto Audacissimo Gli Infuse Indi Ambrosia All'estinto E Rubicon Non Ettare A Ma Tutte Accorrono Le Sparse Schiere Per Le Navi E Quanti Di Navi Ancora Remator Piloti E Vivandieri E Dispensier Van Tutti A Parlamento Di Vedere Bramosi Dopo Un Lungo Cessar L'apparso Achille Barcollanti Vandaro Anche I Due Prodi Di Omede Ed Ulisse Per Le Gravi Piaghe All'asta Appoggiati E Nei Primieri Seggi Adagiarsi Ultimo Giunse Il Sommo Atride In Forte Mischia I Pur Dal Telo Di Con Antenor Ide Ferito Tutti Adunati Achille Surse Disse Atride A Te Del Parche A Me Seria Meglio Tornato Che Tra Noi Non Fosse Mai Surta La Fatalite Che Il Core Sinnerose Accagion D'Una Fanciulla Dove Adiana Settarle Il Giorno Chio Saccheggiai L'Irnesso E Ma Lunga Rimarrà Tra Gli Achei Credo Ed Amara Dei Nostri Piatti La Memoria Or Copro Oblio Le Andate Cose E Il Cor Nel Petto Necessità Ne Don Io Qui Depongo L'Ira E Giusto Ecchio La Serbia Eterna Tu Ridesta Le Schiere Alla Battaglia Vedrò Se I Teucri Al Mio Venir Vorranno Presso Le Navi Per Nottar Di Gambe Spero Fialesto Volentier Chiunque Potrà Sottrarsi In Campo Alla Mian Lancia Disse E Gli Achivi Giubilar Vedendo Al Fin Placato Il Generoso Achille Sorse Allora La Tride E Dal Suo Seggio Senza Avanzarsi Favellò Mudite Eroi Di Grecia Bellicosi Amici Ne Torbate Il Mio Dir Che Lo Frastuono Anche Il Più Sperto Dicitor Confonde E Chi Far Mente Chi Parlar Potrebbe In Cotanto Tumulto Ove La Voce La Più Sonora Verria Meno Io Volgo Le Parole Ad Achille E Voi Porgete Attento Orecchio Con Rinprocci Edonte Spesso Gli Achivi M'accusar D'un Fallo Cui Giove Il Fato E La Notturna E Rinni Commisero Non Io E S' In Consiglio Quel Dì Lamente Mo Fuscar Che Il Premio Ad Achille Rapì Che Farmi Un Dio Così Dispose La Funesta Tutti Ate Tremenda Del Saturnio Figlia Lieve Ed Alta Dal Suolo E La Sul Capo Dei Mortali Cammina E Lo Perturba E A Ben Altri Pur Nocque Anche Allo Stesso Degli Uomini E Dei Numi Arbitro Giove Funnocente Costei Quando Ingannollo L'Augusta Giuno Il Dì Che In Tebe Al Cmena L'Hercule A Forza Partorir Dovea Detto Ai Celesti Avea Giove E Per Vanto Divi E Divi Ascoltate Io Vod Del Petto Rivelarvi Un Segreto Oggi Littia Coratrice Dei Parti In Luce Un Uomo Del Mio Sangue Trarrà Che Su Tutte Le Vicine Genti Stenderà Lo Scettro Mentirai Ne Atterrai La Tua Parola Giuno Riprese Meditando Un Frodo Giura O Giove Il Gran Giuro Che Nel Vero Fia Dei Vicini Regnator L'uon Coggi Di Tua Stirpe Cadrà Fra Le Ginocchia D'Una Madre Mortale Giurollo Il Nume Senza Sospetto E Ne Fu Poi Pentito Che Giuno Dal Ciel Ratta In Argo Scesa Del Perse Benché Immaturo Accelerò La Luce Giuno E Dal Cmena Prolungando Il Parto Ne Represse Le Doglie Indi Annarrarne Corse Al Saturnio La Novella E Disse Giove T'annunzio Che Mon Nacque Un Prode Che In Argo Impererà Lo Stenelide Tua Progenie E Oristeo Dargo Redegno Dalto Dolor Ferito In Furiosi Giove Tosto E Capelli Ate Afferrando Per Lo Stige Giurò Che Questa Tutti Furia Dannosa Non Avria Più Mai Riveduto L'Olimpo E Si Dicendo La Rotò Con La Destra E Fra I Mortali Dagli Astri La Scagliò Per La Costei Colpa Veggendo Di Travaglio Presso Il Diletto Figliuol Sotte Oristeo Adiravasi Giove E A Me Pur Anco Quando Alle Navi Etor Strugè Agli Achivi Lacerava Il Pensier La Rimembranza Di Questa Diva Che Mi Tolse Il Senno Ma Poiché Giove Il Volle Io Vod Del Pari Farne L'emenda Con Immensi Doni Sorgi Achille Alla Pugna E Agli Altri Accendi Tutto Che Ieri Nella Tenda Ulisse Ti Promise Io Darotti E Se Tagrada L'ardor Sospendi Che Appugnarti Sprona E Dal Mio Legno Farò Tosto I Doni Re Car Che Visti Placaranti Il Core Luce Dei Prodi Glorioso Atride Rispose Achille Il Dar Quei Doni A Norma Di Tua Giustizia O Ritenerli È Tutto Nel Tuo Poter Ma Tempo Non È Questo Da Parole Sia Darmi Ogni Pensiero Ne Più Sindugi Che Il Da Farsi Assai Uo Stria Achille Soggiunse Allor L'accorta Ulisse È Grande Il Tuo Valore Ma Non Menar Digiuni Contri Teo Crigliachei Venuti Al Cozzo Una Volta Gli Eserciti E Infiammati Quinci E Quindi Da Un Dio Non Fiasi Breve L'aspro Certame Nelle Navi Adunque Comanda Che Di Cibo E Di Bevanda Fonte Di Forza Si Ristauri In Tutti Che Digiuno Soldato Un Giorno Intero Fino Al Tramonto Non Sostiene La Pugna Sete Fame Fatica A Poco A Poco Domano An Quei Più Forti E Dispossato Casca Il Ginocchio Ma Guerriere Cui Fresche Tornò Le Nel Mezzo Del Parlamento Il Re Si Levi E Giuri Che Mai Non Giacque Con La Tua Fanciulla E Questo Giuro Il Cor Ti Plachi E Poscia Perché Nulla Si Fraudia Il Tuo Diritto Di L'autodesco Nella Propria Tenda Ti Presenti E Tonori E Tu Più Giusto Mostrati Atride In Avvenire Che Bello Regalato È Il Placar Qual Sia All'Offeso A Questo Il Si Re Camennon Megrato Ulisse Il Saggio E Acconciamente Espresso Tuo Ragionar Io Giurerò Dal Limo Cuor Ne Dinanzi Al Dio Sarò Sper Giuro Ma Tempri Achille Del Pugnar La Foga Sina Che Giunga Il Donativo E Il Sangue Della Vittima Fermi Il Giuramento Qui Presenti Voi Tutti Or Tu Medesmo Vanne Ulisse E Trascelto Io Tel Comando Dei Primi Achivi Giovinetti Il Fiore Re Ca I Doni Promessi E Le Donzelle E Tal Tibio Mi Cerchi E Mapparecchio Un Cinghial Da Svenarsi A Giove E Al Sole Inclito Atride Mi Rispose Achille Servarsi Denno Queste Cose Al Tempo Che Dall'armi Avre Imposa E Che Non Tanto Sdegno Mi Fiammi Giacciono Squarciati Nella Polve Gli Eroi Che Spense Torre Favorito Da Giove E Voi Ne Fate Ressa Di Cibo Io Qual Si Trova All'armi Senza Ritardo Il Campo Esorterei E Vendicato L'onor Nostro Allegre Cene Abbondanti Appresterei La Sera Non Verrà Cibo All'abro Mio Ne Beva Sul Topria Non Vedrò L'estinto Amico Da Cotto A Ciar Trafitto Egli Mi Giace Nella Tenda Coi Pied Volti All'uscita Egli Fan Cerchi I Suoi Compagni In Pianto Non Altro E Dunque Il Mio Pensier Che Strage E Sangue E Il Cupo Di Chi Muor Sospiro E Ulisse A lui Fortissimo Pelide Tu Nell'asta Me Vinci Io Ten Nel Senno Perché Prian Acqui E Più Imparai Fa Dunque Diquetarti Al Mio Detto Umanocore Presto Si Sazia Di Conflitti In Cui Molto Miete L'Aciar Poco Raccoglie Il Mietitor Se Giove Arbitro Sommo Di Nostre Guerre Le Bilancia Inclina Pianger Col Ventre Non Si De Gli Estinti E Qual Respiro Il Pianto Avria Se Mille Fa Cader Nella Parca Ogni Momento Intero Un Sole Lagrimarsi Doni Poi Con Coraggio Chi Morissi In Tombi E Noi Che Vivi Della Mischia Uscimmo Confortiamci Di Cibo Onde Più Fieri D'Invitto Ferro Ricoperti Il Petto Alla Pugna Tornar Senza Che Sia Mestier Novello Incitamento E Andaro Da Tride Al Padiglion Presti Il Comando Nadempiro E Arrecarle Già Promesse Cose Sette Treppie Venti Lebeti Dodici Corridori Indi Prestanti Di Ingegno E Di Beltà Sette Captive La Figlia Di Briseo Guancia Rosata Ottava Ne Venia Li Precedea Con Dieci Di Buon Peso Aure E Talenti Ulisse E Lo Seguiam Con Gli Altri Doni Gli Altri Giovani Achei Deposto Il Tutto Nell' Assemblea Levossi Agamennone E Tal Tibio Di Voce Ad Un Dio Simile Irto Di Cinghia Gli Appresentò Fortrasse Il Sospeso Del Brando Alla Vagina Tra Fier Latride E Della Belva I Primi Peli Recisi Alzò Le Palme E A Giove Pregò Sede Anzitutto In Riverente Giusto Silenzio Gastigatrici Degli Spergiori Testimon Mi Sieno Che Per Desio Lascivo Un Qua Io Non Posi Sopra La Figlia Di Briseo Le Mani E Che La Tenni Nelle Tende Intatta Mi Mandino Si Omento Ogni Castigo Serbato Al Falso Giuratore Gli Dei Disse E L'ostia Scannò Poscia Nei Vasti Gorghi Marini La Scagliola Raldo Pasto Dei Pesci Allor Rizzossi Achille Esclamò Giove Padre O Di Che Danni Tu Ne Gravi Non Mai M'avria La Tride Mosso All'ira Né Mai Per Farmi Oltraggio Rapita A Mio Malgrado Egli La Schiava Ma Tu Il Volesti Dio Tu Che Di Tanti Achei La Morte Decretavi Or Voi Itene Al Posar Schierando Sui Bei Seggi Le Donne E Nell'armento Fur Dai Sergenti Corridor Sospinti Di Beltassimiliante All'Aurea Venere Come Vide Briseide Del Morto Patroclo Le Ferite Abbandonossi Sull'estinto E Ululava E Con Le Mani Laceravasi Il Petto E Il Delicato Collo E Il Bel Viso E Si Dicea Plurando O Mio Patroclo O Caro Altro Vidi L'uomo Acquidermi Genitor Trafitto Di Ansia Alla Città Vidi Da Cerba Morte Rapiti Tre Fratei Diletti E Quando Achille Il Mio Consorte Uccise E Diminete La Città Distrusse Tu Mi Vietavi Il Piangere E D'Achille Farmi Sposa Dicevi E Aftia Condurmi Tu Stesso E M'apprestar Fra Mirmidoni Il Nozial Banchetto Avrai Tu Dunque O Sempre Miterò E Sempre Il Mio Pianto Così Piange Piange An Altre Donzelle Patroclo In Vista E Il Proprio Danno In Core Stretti Intanto Ad Achille I Signori Lo Confortano Al Cibo Ed Egli Il Niega Gemebondo Se Restami Un Amico Che Mi Compiaccia Non M'esorti Il Prego A Toccar Cibo Intanto Duol Vostarmi Fino Store Edulisse E Il Recretese Il Buon Fenice Intenti A Stornarne Il Dolor Ma Il Cor Sta Chiuso Ad Ogni Dolce Finché L'apra Il Grido Della Battaglia Sanguinosa Or Tutto Col Pensiar Nell'amico Alto Sospira E Pronompe Così Caro Infelice Tu Pur Nei Giorni Di Far Il Conflitto Degli Achivi Coi Troi Ma Parecchiavi Con Presta Si Misero E Forse Or Per Me Piange Inftia Ma Per Me Fatto Campione In Stranio Lidio Della Borrita Argiva Ho Morto Il Mio Di Divina Beltà Figlio Di Letto Che A Messe Educa Seppur Vive In Sciro Mi Sperava Di Morir Qui Solo Sperava Che Tu Salvo Aftia Tornando Sopra Sta Nave Un Dì Da Sciro Avresti Te Equadutto Il Mio Pirro E Mostri A Lui I Campi I Miei Servi E L'Altareggia Però Che Temo Che Peleo Purtroppo Più Non Viva O Di Dolor Sol Viva Aspettando Ogni Dì Veglio Cadente L'amare Annunzio Della Morte Mia Così Geme Gemean Gli Astanti Eroi Ricordando Ciascuni Gli Abbandonati Suoi Cari Pegni Di Quel Pianto Giove Impietosito Appallade Si Volse Immantinente E Sille Disse O Figlia Perché Lasci L'Uan Prode In Abbandono Pensier D'Achille Non Hai Più Non Vedi La Seduta Alle Navi E Lagrimoso Pel Caro Amico Andar Già Tutti Aldesco E Sol Ricusa Ogni Ristor Va Dunque E Dolce Ambrosia E Nettare Nel Petto Onde Non Caggia Di Stridente Nibbio Calò Dal Cielo E Nettare D'Ambrosia Stillò D'Achille In Petto Onde Le Forze Il Suo Fiero Digiun Non Gli Togliesse Indi Agli Eterni Del Potente Padre Soggiorni Rivolò Gli Achivi Intanto Tutti In Procinto Dalle Navi Atturne Versavansi Nel Campo E A Quella Guisa Che Fioccano Dal Folgora I Lampi Dell'Aciaro Il Cielo E Ne Brilla Il Terren Che Al Calpestio Delle Squadre Rimbomba In Mezzo A Queste Armasi Achille Gli Strideano I Denti Gli Occhi Aran Fiamme Di Dolore Dira Rompeasi Il Petto E Tale Egli Dell'Armi Vulcani E Si Vestia Strinse Alle Gambe I Be Stinieri Con Argente E Fibbie Pose Splendea Come Luna O Qual Fuoco Ai Naviganti Sovralta Parso Solitari A Cima Quando Lontani Dall'Orcari Il Vento Li Travaglia Nel Mar Tale Dal Bello E Vario Scudo Dell'eroe Saliva Letra Lo Splendor Stella Apparea Sulla Fronte Il Grandelmo Irto Di Equine Chiome E Fusa Sul Cono Tremolava L'Aurea Cresta In Quest'armi Il Divo Achille L'Immensa E Salda Asta Paterna Qui Nullo Achivo Palleggiar Potea Tranne Il Pelide Frassino D'eroe Sterminatore Da Chiron Reciso Sulle Pelia Che Vette E Dato Al Padre Al Cimo Intanto E Automedonte Aggiogano Di Belle Barde Adorni E Di Bei Freni Cavalli E Allungate Ai Saldianelli Le Guide E Tolta Nella Man La Sferza Salta Cerni Corridursi Grida Xanto Ebalio Appodarge Incliti Figli Si a Vostra Cura In Salvo Ricondurre Sazio Di Stragi Il Signor Vostro E Morto Non Lasciate Colà Come Patroclo Chi Nulla Testa L'immortal Corsiero Xanto Diffusa Per Lo Giogo Andava Fino A Terra La Chioma Ed E Dei Da Giuno Fatto Parlante Udir Fè Questi Accenti Achille In Salvo Questa Volta Ancora Ti Trarremo Noi Sì Ma Ti Sovrasta L'Ultimora Ne Fia Nostra La Colpa Ma Di Giove E Del Fatto Se Dell'armi Spogliar Patroclo I Troi Non Accusarne Nostra Pigrizia E Tardità Ma Il Forte Di Latona Figliuolo E Nella Prima Fronte L'Uccise E Dien Thor La Palma Noi Zefiro Sfidiamo Il Più Veloce Dei Venti Al Corso Ma Nel Fatto E Scritto Che Un Dio Te Domi Ed Un Mortal Troncaro Le Rigni Detti E Lui Lirato Achille Xanto A Che Morte Mi Predir Non Tocca Questo A Te Qui Cader Deggio Lontano Lo So Dai Cari Genitori Ma Marzio Pelide E Gli Achei Metteansi In Punto A Polenavi E I Troi Del Campo Sul Rialto A Temi Giove Allor Comandò Che Dalle Molte Eminenze D'Olimpo A Parlamento Convocasse Gli Dei Volò La Diva Ad Ogni Parte E Chiamogli Alla Stellata Magion Di Giove Accorser Tutti E Tranne Il Canuto Ocean Nullo Dei Fiumi Né Delle Ninfe Vi Mancò Dei Boschi E Dei Prati E Dei Fonti Abitatrici Giunti Del Grande Adonator Dei Nembi Alle Stanze Si Assisero Su Tersi Troni Che A Giove Con Solerte Cura Vulcano Fabricò Prese Ciascuno Cheto Il Suo Posto Ma Del Mar Venuto Obediente Ipure Il Renne Tunno Tra I Maggiori Sedendosi La Gli Achei Pronti A Zuffa Mortà L'Ultima Sorte Ben Vedesti On Nettuno Il Mio Pensiero Giove Rispose Del Chiamarvi E Questa La Cagion Ben Che Presso Al Fatto Estremo E Gli Un E Gli Altri In Cor Mi Stanno Assiso Sulle Cime D'Olimpo Io Qui Mi Resto Lire Mortali A Contemplar Tranquillo Voi Sul Campo Scendete E A Cui Va Grada Dei Teocri E Degli Achei Recate Aita Se Pugna Achilla E Sol Non Sosterranno Neppur Tan Pochi Teocri Essi Che Ieri Solo Al Vederlo Ne Tremaro Ed Oggi Che Dira Egli Arde Per L'amico Io Temo Non Anzi Il Di Fatale Troia Rovini Disse E Di Guerra Un Fier Desire Accese Dei Celesti Nel Cor Che In Due Divisi Nel Campo Si Calare Verso Le Navi Juno E Palla Minerva E Con L'accorto Util Mercurio S'avviò Nettuno Li Seguì Azzoppicando E Truci Intorno Gli Occhi Volgendo Di Sua Forza Altero Vulcano Ed Il Sottil Stinco Di Sotto Gli Barcollava Alla Troiana Parte Nandar Dell'Elmo Il Crollator Gradivo L'intonso Febo Con La Madre E L'Alma Cacciatrice Sorella Exanto E Venere Dea Del Riso Finché Dalle Mortali Turbe I Numi Fur Lungi Orgoglio E Festa Menavano Gli Achei Perché Comparso Dopo Lungo Riposo Era Il Pelide E Corsa I Teocri Un Freddo Orror Per L'ossa Visto Nell'armi Lampeggiar Sembiante Al Dio Tremendo Delle Stragi Achille Ma Quando Le Celesti Alle Terrene Armi Furmiste Un'inefabile Surse Di Genti Agitatrici Aspra Contesa Terribile Minerva Or Sull'estremo Fosso Volando Ed Or Sul Rau Colido Da Questa Parte Orribilmente Grida Grida Marte Dall'altra Tenebroso Turbi Insimile Ed Or Dall'ardue Cime Delle Dardagne Torri Ed Or Sul Poggio Di Colone Lunghesso Il Simo Enta Correndo In Fiamma Tutta Voce I Teocri Così L'un Campo E L'altro Inanimando Gli Dei Beati Gli A Zuffar Commisti In Conflitto Crudel Dall'alto Allora Dei Mortali E Dei Numi Orrendamente Il Gran Padre Tuonò Scosse Di Sotto L'ampia Terra E Dei Monti Le Superbe Cime Nettunno Traballar Dell'ida Le Falde Tutti E I Giochi E Le Troiane Rocche E Le Navi Degli Achei Tremonne Pluto Il Re Dei Sepolti E Spaventato Di Un Alto Grido E Si Gittò Dal Trono Temendo Non Gli Squarci La Terrena Volta Sul Capo Il Crollator Nettunno Ed Intromessa Collagi La Luce Agli Dei Non Discopra E Dai Mortali Le Su L'Arco Apollo Contra Marte Minerva E Contra Giuno Stad Delle Cacce E Degli Strali Amante La Sorella Di Febo Alma Diana Contra Il Dator De Lucri E Servatore Di Ricchezze Mercurio Era Latona Contra Vulcano Il Vorticoso Fiume Dai Mortali Scamandro E Allor Destando Le Guerriere Faville Apollo Spinse Contro Il Tessal Ero Ed Anchise Il Figlio E Presa La Favella E La Sembianza Del Priameio Licaon Gli Infuse Ardimento E Valor Con Questi Accenti Illustre Duce Enea Dove N'andaro Le Fatte Tra Le Tazze Alte Promesse Al Re Dei Teocri Che Pur Solo Avresti Contro Il Pelide Achille Combattuto Priamide E Perché Contro Mia Voglia Enea Rispose Ad Affrontarmi Sproni Quell' Invitto Guerriere Gli Stetti Affronte Pur Altra Volta Ed Altra Volta In Fuga La Sua Lancia Dall'ida Mi Sospinse Quando Assaliti I Nostri Armenti E Ipedaso E L'Irnesso Atterrò Giove Protesse Il Mio Ratto Fuggir Senza Il Suo Nome Mavri Un Dio Sempre Va seco Che Il Difende E Dritto Vola Sempre Il Suo Telo E Non S'arresta Finché Non Passi Del Nemico Il Petto Se Della Guerra Si Librasse Iguale Dai Sampiterni La Bilancia E Certo Fosse Tutto Qual Vantasi Di Ferro Non Avria Me Co Agevolmente Il Meglio E Tu Pur Prega In Unio Valoroso Rispose Apollo Che Tu Lasciarti Per Minacce Fugar Dure E Superbe Fatto Animuso A Questi Detti Il Duce Processe Dilucente Armi Vestito Tra I Guerrieri Di Fronte E Lui Veduto Per Le File Avanzarsi Arditamente Contro Il Pelide Ai Collegati Numi Si Volse Giuno E Disse Il Cor Volgete Tu Nettuno E Tu Pallade Al Periglio Che Ne Sovrasta E E Tutto Nell'Armi Fulgorante S'avvia Contro Il Pelide E Febo Apollo Ve Lo Spinge Or Noi O Forziamolo A Dar Volta Oppur Da Chi Leva In Aiuto Alcun Di Noi Che Forza L'uopo Gli Ministri Onde S'avegga Che Egli A Celesti Più Possenti E Caro E Che Di Troia I Difensor Fanno Opra Infruttuosa Vi Rammenti Un Numi Che Noi Tutti Scendemmo A Questa Pugna Perché Nullo Dai Teocri Egli Riceva Questo Dino Comento Abbiasi Dopo Quella Sorte Che A Lui Filò La Parca Quando La Madre Il Partorio Se Istrutto Di Cionno Renda Degli Dei La Voce Temerà Nel Vedere Venirsi Incontro Fra L'armi Un Nume Però Che Tremendi Sogni Eterni Veduti Alla Scoperta Fuor Di Ragione Non Irarti O Giuno Che C'ho Scombienti Rispondè Nettuno Non Sia Che Primi Commettiamo La Pugna Noi Che Siamo I Più Forti Alla Vedetta Di Qualche Poggio Dalla Via Remoto Assidiamci Piuttosto E Dai Mortali Resti La Cura Del Pugnar Se Poscia Cominceranno La Zuffa O Marte O Febo E Rattenendo Achille Impediranno Che Gli Entri Nella Mischia E Noi Purtosto Susciteremo Allor L'aspro Conflitto E Presto Io Spero Dal Valor Del Nostro Braccio Domati Per Le Vied Olimpo Ritorneranno All'immortal Consesso Li Precorse Ciò Detto Il Nume Azzurro Verso L'Alta Bastia Che Pel Divino Ercole Un Giorno Con Minerva E Teocrin Alzar Perché A Quelle Egli Potesse Riparato Schivar Dell'Avorace Orca L'Assalto Allor Che Furibonda L'Inseguisse Dal Lido Alla Pianura Con Quei Numi Alleati Il Dio Sassise Di Impenetrabili Nube Circonfuso Sul Ciglio Anchessi Sadagiar Dell'Erto Callicolon Gli Opposti Numi Intorno A Te Divino Sa E Tanto Apollo E A Marte Di Città Di Atterratore Così Di Qua Di Là Deliberando Siedono I Divi E Nì Una Parte Ardisce Ben Che Giove Gli Sproni Aprir La Pugna E Già Tutto D'Armati Il Campo E Pieno E Di Lampi Che Manda Il Rifornito Bronzo Dei Cocchi E Dei Guerrieri E Suona Sotto Il Fervido Pie Dei Concorrenti Eserciti La Terra Ed Ecco In Mezzo D'Affrontarsi Di Pugna Desiosi Due Fortissimi Eroi Danchise Il Figlio Ed Achille Avanzò Sienea Primiero Minacciando E Crollando Il Poderoso Elmo E Proteso Il Forte Scudo Al Petto La Grandasta Vibrava Ad Incontrarlo Mosse Il Pelide Impetuoso E Parve Truculento Lione Alla Cui Vita Denso Stual Di Garzoni Anzi L'intero Borgo Si Scaglia Incede Egli Da Prima Sprezzatamente Ma Se Alcun Dei Forti Assalitor Collasta Il Tocca E I Fiero Spalancando Le Fauci Si Rivolve Con La Schiuma Alle Sanne La Gagliarda Alma Incorgli Sospira I Fianchi E Lombi Flagella Con La Coda E Semmedesmo Alla Battaglia Irrita Indirepente Contorvi Sguardi Avventasi Luggendo Di Dar Morte Già Fermo Di Morire Talla Forza Il Coraggio Incontro Al Franco Enea Sospin Ser L'orgoglioso Achille E Giunti A Fronte Favellò Primiero Il Gran Pelide Enea Perché Tant'oltre Fuor Della Turba Ti Spingesti Forse Meco Ad Ogni Pugnar Perché Sui Tecri Di Priamo Speri Un Distender Lo Scettro Ma Se Gli Avvegna Ancor Che Tu M'Uccida E Non Porrarlo Alle Tue Mani E Padre Di Più Figli Ed Età Sano E Di Mente O Forse Te O Cri Se Mi Metti A Morte Un Eletto Poder Bello Di Viti Ti Statuiro E Di Fecondi Solchi Ma Dora Impresa T'assumesti Io Spero Che Altra Volta Mi Parti Pose In Fuga Questa Mia Lancia Non Rammenti Giove Palla La Città Distrussi E Ne Predai Le Donne E Tolta Loro La Cara Libertà Me Con Le Trassi Gli Dei Quel Giorno Ti Scampar Non Oggi Lo Faranno Credi Io Come T'avvisi Va Ritirati Adunque Io Ten Assenno Rientra In Turba Nè Mi Star Di Fronte Se Il Tuo Peggio Non Vuoi Che Dopo Il Fatto Anche Lo Stolto Dell'Error Sipente Me Coedetti Atterrir Come Fanciullo In Darno Tenti E Nea Rispose Anch'io So Dir Minacce Ed Onte E L'un Dell'altro I Natali Sappiamo E Perudita I Genitori Che Ne Tu Conosci Per Vista I Miei Ne Dio Li Tuoi Te Prole Dell'Egregio Peleo Dice La Fama E Della Bella E Cuore A Teti Io Nato Di Venere Mi Vanto E Generò Mi Il Magnanimo Anch'ise Oggi Per Certo Ogli Un O Gli Altri Piangeranno Il Figlio Che Veruno Di Noi Di Poerili Ciance Contento Non Vorrà Credio Separarsi Ed Uscir Di Questo Arringo Ma Se Più Brami Di Mia Stirpe Udire Al Mondo Chiara Primamente Giove Dardano Generò Che Fondamento Pose Qui Poscia Alle Dardanie Mura Però Che Non Ancor Nel Piano Sorge An Le Sacre I Via Che Torri E Il Molto Suo Popolo Le Idee Falde Copriva Di Dardano Funnato Il Re D'ognaltro Più Opulente Rittonio Da Lui Tremila Di Teneri Puledri Allegre Madri Le Convalli Pascean Innamorossi Borea Di Luro E Di Destrier Morello Capo Dalle Bionde Ariste Senza Pur Sgretolarle E Se Coi Salti Prendean Sul Dorso Alla Scivir Del Mare Sulle Spume Volavano Dei Flutti Senza Toccarli De Rittonio Nacque Troe Re Dei Troiani E Poi Di Troe Generosi Tre Figli Ilo Ed Assaraco E Il Dei Forne Ganimede Al Tutto Dei Mortali Il Più Bello E Fosse A Giove Di Coppa Mescitor Per Sua Beltade Ed Abitasse Con Gli Eterni Ad Ilo Nacque L'alto Figliuolla Omedonte Titone A Questo E Priamo E Lampo E Clizio E L'alunno Di Marte I Ceta A Saraco Ebbe Capi E Capi Anchise Mio Venitore E Priamo Il Divo E Torre Ecco Il Sangue Chio Vanto Il Resto Scende Tutto Da Giove Che Nei Petti Umani Il Valor Cresce O Scema Suo Talento Potentissimo Iddio Ma Tregua O Mai Frallarmi Aborie Fanciullesche Entrambi Possiamo Ingiuria Verdovizia E Tanta Che Nave Non Potria Di Cento Remi Levarne Il Pondo Dei Mortai Volubile La Lingua E Ne Piovono Parole D' Ogni Maniera In Largo Affastellando Il Falso Me Qui Pronto A Pugnar Non Distorrai Con Le Minacce Dal Cimento Or Via Alle Prove Dell' Lasta E Così Detto La Ferrea Lancia Fulminò Nel Vasto Terribile Brocchier Che Della Cota Cuspide Al Picchio Rimugliò Torbossi Il Pelide E Dal Petto Con La Forte Mano Lo Scudo Allontanò Temendono Tra Fuori La Lunga Ombrosa Lancia Del Magnanimo Enea Di Mente Uscito Era Gli Stolto Che Mortal Possanza Difficilmente Dò Amarmi Divine Non Ruppe La Gagliarda Asta Troiana Il Pavese Achilleo Che La Rattenne Dell'Aurea Piastra L'Immortal Fattura E Sol Due Falde Ne Forò Di Cinque Che Vulcano Vavea L'una Sull'altra Ribattute Di Bronzo Le Due Prime Le Due Dentro Di Stagno E Tutta D'oro La Media Che Il Crudel Tronco Represse Vibrò Secondo La Sua Lunga Trave Il Pelide E Colpì Dell'inimico L'orbicolar Rotella All'ormo Estremo Ove Sottil Di Rame Era Condotta Una Falda E Sottile Il Sovrapposto Cuoio Taurino La Pelia Cantenna Da Parte A Parte Lo Passò La Terrefatto Rannicchiò Si Escostò Dalla Persona Enea Lo Scudo Sollevato E L'asta Rotti Due Cerchi Che Il Cingean Sul Dorsio Trasvolò Furiosa E Al Suol Si Fisse Scansato Il Colpo Si Ristette E Immenso Duol Di Paura Gli Abbuio Le Luci Sentita La Vicina Asta Confitta Pronto Il Pelide Allor Tratta La Spada Con Terribile Grido Si Disserra Contro Il Nemico Era Nel Campo Un Sasso D'enorme Pondo Che Soverchio Fora Le Forze Di Due Qua La Presente Età Produce Di Edipiglio Enea A Questo Sasso E Agevolmente Solo L'agitando Si Volse All'aggressore E Nel Vulcanio Scudo Nell'elmetto Abbentato Labria Ma Senza Offesa E A Lui Per Certo Del Pelide Il Brando Toglie La Vita Se Di Ciò Per Tempo Avvistosi Nettuno Ai Circostanti Celesti Non Facea Queste Parole Duolmi Unnumi Ed Assai Del Generoso Enea Che Domo Dal Pelide All'orco Irne Tosto Dovrà Dalle Lusinghe Malconsigliato Dell'arcero Apollo Insensato Che Nulla Incontro A Morte Gli Varrà Questo Dio Ma Della Colpa Altrui La Pena Per Chiede Patirla Quest'innocente Liberaldi Gratidoni Mai Sempre Agli Immortali Por Via Muoviamo In Su Soccorso E Si Impedisca Che Il Pelide L'Uccida E Che Di Giove L'Ire Risvegli La Sua Morte I Fati Decretar Che Gli Viva Onde La Stirpe Di Dardano Non Pera Interamente Di Lui Che Giove Innanzi A Quanti Figli Alvo Mortagli Partorio Di Lesse Però Che Da Gran Tempo Egli La Gente Di Priamo Abborre E Sui Troiani O Mai Denea La Forza Regnerà Con Tutti Dei Figli Figli E Chi Verrà Da Quelli Pensa Tutte Co Stesso Re Nettuno Giuno Rispose Se Sottrarre A Morte Enea Si Debba O Consentir Malgrado La Sua Virtude Che Lodomi Achille Quanto a pallade a me Presenti i numi Noi giurammo Solenne giuramento Di non mai Dai Troiani La ruina Allontanar No Sanco Tutta In cenere Troia Cadesse Tra le fiamme Achee Udito Quel parlar Corse Per mezzo Alla Mischia E Al fragor Delle volanti Aste Nettuno E giunto Ove Denea E Dell'inclita Achille Era la pugna Una subita Nube Intorno Agli occhi Del pelide Diffuse E Dallo Scudo Del magnanimenea Svelto Il ferrato Frassino Al piede Del rivallo Pose Indi Spinse Di forza E Dalla terra Levò Sublimenea Che preso Il volo Dalla mano Del dio Varcò D'un salto Molte file D'eroe Molti Di cocchi E All'estremo Arrivò Del rio Conflitto Ove In procinto Si mettean Di pugna Dei Cauconi Le schiere Ivi Davanti Gli si Fece Nettuno E Così Disse Sconsigliato Qual Dìa Contro Il pelide Ti sedusse A pugnar Contra Un guerriero Di te Più caro Ai numi E più Gagliardo S'altra volta Lo scontri Ti ritira Onde Anzitempo Non andar Sotterra Morto Achille Combatti Adaucemente Che nullo A che Autucciderà Disparve Dopo Questo Precetto E Alle Popille Del pelide Sgombro La portentosa Caligine Tornar Tutta Ad un tempo Chiari Al guardo Gli obietti Onde Fremendo Nel magnanimo Cor Numi Dissegli Quale strano Prodigio Al suol Giacente Veggo Il mio Telo Ma il guerriero Non veggo In cui Bramuso Di ferirlo Spinsi Dunque Caro Ai celesti Eipur Davvero Questo Figlio D'anchise Ed io Stimava Falso Il suo Vanto Ebbensi Salvi Andata Gli sarà Spero Di provarsi Meco In avvenire La voglia Ma sei Felice D'aver Posta Insicuro Oggi La vita Orsù La che Ho valor Riconfortato Facciamo Degli altri Teocri E sperimento Si dicendo Saltò Dentro alle file E tutti Rincuorò Prestanti Achei Non vogliate Discostor Più Tenervi Dai nemici Guerriere Contra Guerriero Scagliatevi E pugnate Ardimentosi Per forte Chio Mi sia Me dura Impresa Sol Con tutti A zuffarmi Ed inseguirli Né Marte Pure Immortal Dio Né Palla Tanti Armati Leggerian Ma Quanto Queste Man Questi Piedi E Questo Petto Potranno Io Tutto Vel Consacro E Giuro Di Non Posarmi Un Sol Momento Io Vado A Sfondar Quelle File E Non Fia Lieto Chi La Mia Lancia Scontrerà Mi Penso Così Gli Sprona E Minaccioso Anch'esso Ettore I Suoi Conforta E Contro Achille Irsi Promette Del Pelide O Prodi Non Temete Le Borie Anch' Io Saprei Pur Altro Gli Fiatronco Nel Mezzo Ad Incontrarlo Io Vado San Colaman Di Fuoco E Gli Avesse Sì Di Fuoco Laman Di Ferro Il Polso Da Questo Dire Accesi Alto Le Varolaste Avverse I Troiani E Con Immenso Romor Le Forze Saccozzar Si Strinse Allora Apollo Alteo Croduce Disse Ettore Non Andar Contro Il Pelide Fuor Di Fila Ma Attienti Entro La Schiera E Dalla Turba Lo Ricevi E Bada Che Di Brando O Di Stral Non Ti Raggiunga Udì Del Dio La Voce E Sbigottito Nella Turba Dei Suoi L'eroe S'immerse Ma Di Gran Forza Il Cor Vestito Achille Con Gridi Orrendi Si Balzò Nel Mezzo Dei Troiani E Prostesa Prima Giunta Di Numerose Genti Un Condottiero Il Pro Dei Fizion Che Adorinteo Guastator Di Città Nell'opulento Popolo Dide Sul Nevoso Tmolo Nai De Ninfa Partorì Venia Costui Di Punta A Furia Il Divo Achille Collasta A Mezzo Capo Lo Percosse E Indue Lo Fesse Rimbombando E Cadde Ed Orgoglioso Il Vincitor Sovresso Esclamò Tremendissimo Trintide Eccoti A Terra E Tu Sepolcro Umile In Questa Sabbia Avrai Tu Che Superba Cuna Sortisti Alla Gigea Palude Nei Paterni Poteri Appo Il Pescoso Ilio E Dell'Ermo Il Vorticoso Flutto Così L'Oltraggia Della Morte Il Buio Coprì Gli Occhi Al Meschino E Dei Cavalli Lugna E Lichiovi Delle Rote Achee Il Lasciar Nella Calca Infranto E Pesto Ferì Dopo Costui Demoleonte D'antenore Figliuolo E Valoroso Combattitore Lo Ferì Sul Polso Della Tempia Ne Valse Alla Difesa La Ferrea Guancia Del Polito E Il Metto L'impetuosa Punta Spezzò L'osso Sgominò Le Cervella Che Di Sangue Tutte Insozzarsi E Così Giacque Il Fiero Gittatosi Dal Carro I Podamante D'Inanzi Gli Fuggia L'asta D'Achille Lo Raggiunse Nel Tergo L'Infelice Esalava Lo Spirto E Mugolava Come Tauro Che A Forza Innanzi All'Are D'Elice Tratto Da Garzon Robusti E Negode Nettunno A Questa Guisa Mugia Quell'Alma Feroce Espirava S'avventò Dopo Questi A Polidoro Era Costui Di Priamo Un Figlio Il Padre Virtute Di Pie Con Fanciullesca Demenza Vanitoso Egli Tra i Primi Combattenti Correa Senza Consiglio Finché Morto Vi Cadde Il Col Si Attergo In Quei Trascorsi Achille Ove La Cinta Dall'Aure Fibbie S'annodava E Doppio Scontravasi Lo Sbergo Il Telo Acuto Riuscì Di Rimpetto All'Ombilico Ululò Quel Trafitto E Sui Ginocchi Cascò Corvato Con La Man Compresse Le Intestina E Mortal Nube Lo Cinse Come In Quell'atto Miserando Il Vide Il Suo Germano E Torre Una Profonda Nube Di Duolo Gli Ingombrò Le Luci Negli Soffersi Il Cord Più Ristarsi Dentro La Turba Ma Crollando Immensa Una Lancia Volò Contro Il Pelide Come Fiamma Ondeggiante A Quella Vista Saltò Di Gioia Achille Baldanzoso Ecco L'uom Disse Che Nel Corma Perse Sigran Piaga Colui Che Il Mio M'Uccise Caro Compagno Or Più Non Fuggiremo L'un L'altro A Lungo Pei Sentier Di Guerra Disse E Al Divino Ettore Vieco Guatando Gridò T'accosta Che Al Tuo Fin Sei Giunto Non Pensar Gli Rispose Imperturbato L'eroe Troiano Non Pensar Di Darmi Per Minacce Terror Come Affanciullo Che Oprar So L'armi Della Lingua Io Pure E Conosco Tue Forze E Mi Confesso Men Valente Di Te Ma In Grembo Ai Numi Sta La Vittoria Ed Avvenir Può Forse Che Io Men Prode Dal Sen L'alma Ti Svelga Affilata Alla Punta Anche Il Mio Telo Disse E L'asta Scagliò Ma Dal Divino Petto D'Achille La Sviò Minerva Con Levissimo Soffio Risospinta Dall'alite Immortal L'asta Ritorno Fece Ad Ettorre E Al Piegli Cadde Allora Con Orribile Grido Di Ser Rossi Furibondo Il Pelide Impaziente Di Trucidarlo Ma Gli Tolse Apollo Lieve Impresa Ad Un Dio Tutto Coprendo Di Folta Nebbia Etor Tre Volte Achille Con L'asta L'assalì Tre Volte Un Vano Fumo Trafisse E Con Furor Venendo Il Divino Guerriero Al Quarto Assalto Minaccioso Tuonò Queste Parole Cane Trojan Di Nuovo Ecco Fuggisti L'estremo Fato Che T'avea Raggiunto E Febo Ti Scampò Quel Febo A Cui Tra Il Sibilo Dei Dardi Alzi Le Preci Ma S'altra Volta Mi Darai Nell'Ugna E Se A Me Pure Assiste Un Qualche Dio Ti Finirò Di Quanti In Man Frattanto Mi Verranno Dei Tuoi Farò Macello Così Dicendo Adriope Sotto Il Mento Sospinse La Picca E Questi Al Piede Gli Traboccò Così La Sciollo E Ratto Scagliandosi A De Muco Un Grande Prode Di Filetore Figlio Alle Ginocchia Lo Ferì L'Arrestò Poscia Col Brando L'Alma Gli Tolse Dopo Questi Dardano E La Ogono Assalse Illustri Figli Di Biante E Travolti Ambo Dal Cocchio L'Undi Lancia Atterrò L'altro Di Spada Poi Distese Il Troiano Alla Storide Che Ai Suoi Ginocchi Supplice Cadendo Chiedea La Vita Induno E Ai Conformi Suoi Verdanni Pietà Stolto Controdire Volea Pure Il Meschin Ma Quegli Il Ferro Nell'epate Gli Immerse Che Di Fuori Riversossi E Di Sangue Un Nero Fiume Gli Fellago Nel Seno Venne Manco L'Alma E Gli Occhi Coprì Di Morte Il Velo Indimulio Investendo Entrò Un'orecchia Gli Fisse Il Telo E Uscir Per L'altra Il Fece Ad E Che Teclo Da Genore Un Fendente Calò Di Spada In Mezzo Della Testa E La Spaccò Si Tepe Fece Il Grande Acciar Nel Sangue E La Porpura A Morte La Parca Possente I Rai Gli Chiuse Colse Dopo Di Punta Nella Destra De Eucalion Là Dove I Nermi Vanno Del Cubito Ad Unirsi Intormentito Nella Mani Il Guerrier Vedea Dolle E Disteso Il Tronco Giacque Rigmo Poscia Gridì Rigmo Dai Pingui Traci Campi Venuto E Di Pireo Generoso Figliuol Lo Colse Al Ventra Il Tessalico Telo E Giù Dal Cocchio Lo Scosse Allor Di Avvolta I Corridori La Origa Reitò Ma Del Pelide L'asta Il Giunge Alle Spalle E Capovolto Tra I Turbati Cavalli Lo Precipita Quale Infuria Talor Per Le Profonde Valli D'Arido Monte Un Vasto Fuoco Che Divora Le Selve E In Ogni Lato L'agita Espande Di Garbino Il Soffio Tale Insembianza Adunirato I Dio D'Ogni Parte Si Volve Furibondo Il Pelide Ed Insegue Uccide E Rossa Fa Di Sangue La Terra E Come Quando Nella Tonda E Polita Aia Del Magnanima Achille In Questa Forma Gli Immortali Cornipedi Sospinti Cadaveri Calcano E Gli Scudi L'onda Tutto Del Cocchio E Tutto L'asse Gronda Di Sangue Dalle Zampe Sparso Dei Cavalli A Gran Sprazi E Dalle Rote Sio Di Gloria Il Cuore D'Achille Infiamma E L'invitte Sue Mani Tutte Sozze Son Di Polve Di Tave E Di Sudore Libro Ventesimo I Ma Divenuti Teocri Alle Bellonde Del Vorticoso Xanto A Menù Il Fiume Generato Da Giove Ivi Il Pelide Intercise I Fuggenti E Parte Al Muro Per Lo Piano Ne In Calza Ove Testeso Davan Le Spalle Al Furibondo E Torre Scompigliati Gli Achei Per L'orme I Stessi Or Dispersi Si Versano I Gente O Fiume Con Tumulto La Rotta Onda Rimbomba Negemono Le Ripe E Quei Mettendo Cupi Olulati Nuotano Dispersi Come Il Rapido Vortice Li Gira Qualcacciate Dall'impeto Del Foco Alzan Repente Le Locuste Il Volo Sul Margo Del Roscello Arde Veloce L'inopinata Fiamma E Quelle In Fretta Spaventate Si Gettano Nel Rio Tal Dinanzi Al Pelide La Sonante Corsia Di Xanto Riempiasi Tutta Di Guerrieri E Cavalli Alla Rinfusa Sulla Sponda Del Fiume All'Or Poggiata Le Mirici La Peliaca Antenna Strinse L'eroe La Spada E Dentro Il Flutto Come Demone Lanciossi Rivolgendo Opre Orrende Nel Cor Menava Cerchio Il Terribile Ajar Sudìa Lugubre Dei Trafitti Lamento E Tinta In Rosso L'Unda Correa Qual Fugge Innanzi Al Vasto Del Fin La Torna Del Minuto Pesce Che Di Tranquillo Porto Si Ripara Nei Recessi Atterrito E Dei Ningoi A Quanti Ne Giunge Paurosi Teucri Così Nei Greti Sascondean Del Fiume Poiché Stanca Ad Ucciderli Il Pelide Sentia La Destra Dodici Ne Prese Vivi E Di Scelta Gioventù Che Il Fio Dovean Pagargli Dell'estinto Amico Stupidi Per Terror Come Cervetti Fuor Degli Antri E Li Tira E Coi Politi Cuoi Di Che Strette Avean Le Gonne A Tutti Dietro Annoda Le Mani E Ai Suoi Compagni Onde Trarli Alle Navi Li Commette Pago E Poscia Di Stragi In Mezzo All'acque Di Essi Di Nuovo Impetuoso E Il Figlio Del Dardani De Priamo Licaone Gli Occorse In Quella Che Fuggia Dal Fiume Nei Paterni Poderi Un'altra Volta Venuto Vinoturno Egli L'avea Sorpreso E Seco Aviva Forza A Dutto Mentre In Accorto Contagliente Accetta I Nuovi Rami Recidendo Stava Di Selvatico Fico Onde Foggiarne Il Belcarro Il Contorno All'improvvista Gli fu sopra In Quell'opra Il Divo Achille Che Trattolo Allenavi In Lenno Il Cesse Per Prezzo Al Figlio Di Giasone E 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 Che In Arisba Il Mandò Di Lá Fuggito Nascostamente Alle Paterne Case Aveva Fatto Ritorno E Già La Luce Undecima Splendea Che Con Gli Amici Si Ricreava Di Servaggio Uscito Quando Di Nuovo Il Dodicesimo Giorno Undì Unemico Tra Le Mani Il Pose Del Terribile Achille Onde Inviarlo Suo Malgrado Alle Porte Atre Di Pluto Riguardò Lui Il Pelide E Siccome Era Nudo La Fronte Che Celata Scudo E Lancia E Tutto Ave Agittato Presso Nella Fatica Nel Fuggir Dal Fiume E Vacillava Di Stanchezza Il Piede Lo Riconobbe E Irato In Suo Cor Disse Quale Agli Occhi Mi Vien Strano Portento Che Si Che I Teucri Dal Mio Ferro Ancisi Tornan Dall' L'Ombra Di Cocito Al Giorno Come Vivo Costui Come Venduto Già Tempo In Lenno Dal Frapposto Mare Potell'onda Passarchi A Tutti E Freno Orben Dell'asta Mia Gusti La Punta Vedremo Se Torna Di Là Pure Ovvero Se L'almaterra Che Ritien Costretti Anche Più Forti Riterrà Costui Queste Cose E Discorre In Suo Segreto Senza Far Pass Sbigottito Intanto L'icaun S'avvicina Desioso Ad Abbracciargli Ginocchi E Al Nero Artiglio Della Parca Involarsi Alza Il Pelide La Lunga Lancia Per Ferir Ma Quello Gli Si Fa Sotto A Tutto Corso E Chino Atterrasi Al Ferma E Grida Umilemente Io Tocco Le Tue Ginocchia Achille Ammi Rispetta Miserere Di Me Pensa Che Sacro Tuo Supplice Sono Io Pensa O Divino Germe Di Giove Che Nudrito Fui Del Tuo Pane Quel Dì Che Nel Paterno Poder Tua Preda Mi Facesti E Tratto Lungi Dal Padre Dagli Amici In Lennno Di Cento Buoi Ti Valsi Il Prezzo Ed Ora Tre Volte Tanti O Ti Varrò Redento E Questa A me La Dodicesima Aurora Che Dopo Molti Affanni Nili O Giunsi Ed Ecco Che Crudel Fato Mi Mette In Tuo Poter Ciò Chiar Assai Mi Mostra Che In E Due Nascemmo Di Lei Servati Ad Insanguinarti Il Ferro E L'un Tra I Fanti Della Prima Fronte Già Domasti Collasta E Il Generoso Mio Fratel Polidoro Ed Orme Pure Ria Sorte Attende Che Non Io Gia Spero Poiché Nemico Mi Vi Spinse Un Dio Le Tue Mani Sfuggir E Non Di Meno Nuovo Un Prego Ti Porgo E Tu Del Core La Via Gli Schiudi Non Volermi Achille Trucidar Tu Lo Stesso Alvo Io Non Nacqui Con Ettor Che T'ha Morto Il Amico Così Pregava Umili Di Priamo Il Figlio Ma Dispietata La Risposta Intese Non Parlar Stolto Di Riscatto E Taci Prima Che Patroclo E Gli Fatal Compiesse E Rami Dolce Il Perdonar Dei Nessuno Dei Teocri E Meno Del Tuo Padre E Figli Muori Dunque Tu Pur Perché Si Piangi Mori Patroclo Che Miglior Ben Era E Me Bello Qual Vedi E Valoroso E Di Gran Padre Nato Ed Una Diva Me Pur La Morte Ad La Giuntura Lo Pertosse Del Collo Addentro Tutto Gli Si Nascosse L'affilato Aciaro E Boccon Egli Cadde In Sul Terreno Steso In Lago Di Sangue All'ord Un Piede Presolo Achille Lo Gittò Nell'onda E Con Acerbo Insulto Or Qui Ti Giaci Disse Tra I Pesci Che Di Tuo Ferita Il Negro Sangue Lambirà In Securi Ne Te La Madre Sul Funere Oletto Piangerà Ma Del Mar Nell'Ampio Seno Ti Trarrà Lo Scamandro Impetuoso E La Qualcuno Del Guizzante Armento Ti Salterà Dintorno E Sotto Latre Crespe Dell'onda La Dipose Polpe Di Licaon Si Roderà Possiate Così Tutti Perir Finché Del Sacro Ilio Sia Nostra La Città Voi Sempre Fuggendo Ed Io Sempre Con Le Stragi Altergo Ne Gioveranvi Vortici Di Questo Argentio Fiume A Cui Di Molti Tori Fate Sovente Sacrificio E Vivi Gettar Solete I Corridor Nell'onda E Per Questo Sarà Che Non Vi Tocchi Di Rio Fato Perir Finché La Morte Di Patroclo Si Asconta In Un La Strage Che Me Lontano Degli Achei Faceste Dagli Migorghi Danno Intanto Il Figlio Di Peleo Brandita A Nuove Stragi La Gran Lancia Assalse A Steropeo Figliuol Di Pelegone Di Pelegon Cui Lassio Ampio Corrente Generò Dio Commisto A Peribea Tacessa Meno La Maggior Fanciulla A Costui Si Fessopra Il Grande Achille E Quei Del Fiume Uscendo Ad Incontrarlo Con Due Lan Ce Ne Venne Anime Forza Entrambi Disse Achille Primiero Chi Sei Tu Così Farmi Ti Incontro E Di Che Gente Chi M' Attenta E Figliuol D'Un Infelice E A Lui Di Pelegon L'Inclita Prole Magnanimo Pelide A Che Mi Chiedi Del Mio Lignaggio Dai Remoti Campi Della Peonia Qua Ne Venni E Questa Già L'Undecimo Sole E Alla Battaglia Guido Peoni E Basta Ormano Allarmi O Prode All'altere Minacce Alto Solleva Il Divo Achille La Pelia Catrave Fassi Avanti Del Par Con Due Grandeli L'Ambidestro Campione Asteropeo Coglie Col Primo L'Inimico Scudo Ma Non Giunge A Forar Che Laurea Squamalo Vieta Oprad Un Dio Sfiora Con L'altro Il Desto Braccio Dell'eroe Di Nero Sangue Lo Sprizza E Dopo Lui Si Figge Di Maggior Piaga Desioso In Terra Fesse Condo Volar Contro Il Nemico La Sua Lancia Il Pelide Intento Tutto A Trapassargli Il Cor Ma Colse In Fallo Colse La Ripa E Mezzo Infitto In Quella Il Gran Fusto Restò Dal Fianco Allora Trasse Achille La Spada E Furibondo Assalse Asteropeo Che In Abbandonò Mentre S'accinge Ad Incurvarlo Con La Quarta Prova E Spezzarlo Achille Il Folgorante Brando Il Prevenne Al Recator Di Morte Lo Percosse Nell'epa All'ombelico Andar Per Terra Gli Intestini In Negra Caligine Ravvolti E Chiuse I Lumi Espirò L'Uccisor Gli Calca Il Petto Lo Dispoglia Dell'Armi E Si L'insulta Statti Così Larga Alle Correnti Ti Lo Davi Rampollo Ed Io Di Giove Sangue Mi Vanto E Generò Mil Prode Acide Peleo Che I Numerosi Mirmidoni Corregge E Discendea E Aco Da Giove Or Quanto È Questo Dio Maggior Dei Fiumi Che Nel Vasto Grembo Devolvonsi Del Mar Tanto Sua Stirpe La Stirpe Avanza Che Da Lor Procede E E Anche A Tutti E Fiumi E Mar E Fonti E Laghi E Genitor Pure Egli Della Folgore Trema E Dell'orrendo Fragor Che Mette Del Gran Giove Il Tuono Si Dicendo Divelse Dalla Ripa La Ferrea Lancia E Sulla Sabbia Steso L'esanime Lasciò Bruna Il Bagnava La Corrente E Famelici Dintorno Affollavansi Pesci A Divorarlo Visto Il Forte Lorduce Asteropeo Cader Domato Dal Pelide In Fuga Spaventati Si Volsero I Peoni Lungo Il Rapido Fiume Flagellando Prontamente I Corsier In Segue Achille Tersiloco Uccide Trasio Emneso Enio Midone Astipilo Feleste E Più Un Avria Trafitti Il Valoroso Seirato Il Fiume Dai Profondi Gorghi Non Levava In Mortal Forma La Fronte Con Questo Grido Achille Tu Di Forza Ogni Altro Vinci E Ver Ma Il Vinci Insieme Di Fatti Indegni E Troppo Insuperbisci Del Favor Degli Dei Che Sempre Hai Teco Se Ti Concesse Di Saturno Il Figlio Di Tutti Troi La Morte Dal Mio Letto Cacciali E In Campo Almen Fat Tue Prodezze I Cadaveri Ed Armi In Gombra È Tutta La Mia Bella Corrente Ed Impedita Da Tante Salme Aprirsi Al Mar La Via Più Non Puote E Tu Segui A Farle Intoppo Di Nuova Strage Orso Desisti O Fiero Prence E Ti Basti Il Mio Stupor Scamandro Figlio Di Giove Gli Rispose Achille Sia Che Vuoi Ma Non Io Degli Spergiuri Teocri Lecidio Cesserò Se Priadentrilio Non Li Chiudo E Corpo A Corpo Non Mi Cimento Con Etor Qui Deve Restar Privo Di Vita Od Esso Od Io Si Dicendo Con L'impeto D'un Nume Avventossi Ai Troiani Allor Si Volse Xanto Ad Apollo Sai Tante Dio Giove Fatto Tavea L'alto Comando Di Dar Soccorsa A Teocri Sin Che Giunga La Sera E Il Volto Della Terra Ad Ombri E Tu Del Padre Non Adempi Il Ceno Mentre Egli Si Dicea L'odace Achille Si Scagliò Dalla Ripa In Mezzo Al Fiume Il Fiume Allor Si Rabuffò Gonfiossi Intorbidossi E Furiando Sciolse A Tutte L'onde Il Freno Portò Alla Stipa Dei Cadaveri Opposti E Li Respinse Mughiando Come Tauro Alla Pianura Servati Vivi Ed Occoltati In Seno Ai Suoi Vasti Recessi Orrenda Intorno Al Pelide Ruggì Alla Torbidonda E Gli Urtava Lo Scudo Impetuosa Sicché Fermarsi Non Potea Sui Piedi A Un Eccelso E Grandolmo Al Fin S'apprese Con Le Robuste Mani Ma Divelta Dalle Radici Ruinò La Pianta Seco Trasse La Ripa E Coi Prostrati Folti Rami La Fiera Onda Rattenne E Le Sponde Congiunse Come Ponte Fu Arbalza Allor L'eroe Dal Lavorago E Messe L'ali Ai Piè Nel Campo Vola Sbigottito Né Il Dio Perciò Si Resta Ma Colmo E Negro Rinforzando Il Flutto Viè Più Gonfio L'insegue Onde Di Marte Rintuzzargli Le Furie E Dei Troiani Le Cidio Allontanare Tiè Un Salto Achille Quanto È Il Tratto D'un Asda Ed Il Suo Corso Somigliava Il Volar Di Cacciatrice Aquila Fosca Che I Volanti Tutti Di Forza Vince Di Prestezza Il Bronzo Dello Sbergo Gli Squilla Orribilmente Sul Vasto Petto Con Obliqua Fuga Scappar Dal Fiume Itenta E Il Fiume Attergo Con Più Spesse Sonanti Ondeli In Calza Come Quando Per L'Orto E Pei Filari Di Liete Piante Il Fontanier Deduce Di Limpida Sorgente Un Ruscelletto E La Marra Alla Man Sgombra Gli Intoppi Alla Rapida Linfa Che Correndo I Lapilli Rimescola E Si Volve Giù Per La China Gorgogliando E Avanza Por Chi La Guida Così Sempre Insegue L'Alto Flutto Il Pelide E Lo Raggiunge Benché Presto Di Pie Che Non Resiste Mortal Virtude All' Immortal Quantunque Volte La Fronte Gli Converse Il Forte Mirando Se Giurati A Porlo In Fuga Tutti Fosser Gli Dei Tante Il Sovrano Fiotto Del Fiume Gli Avvolge Alle Spalle Conturbato Nell'alma Egli Non Cessa Stai Piedi La Fuggente Arena Levò Lo Sguardo Al Cielo Il Generoso Ed Urlò Giove Padre Adunque Nullo Dei Numi A Ital Infelice Achille Contro Quest'onda Acchio La Fugga E Poi Contento Patirò Qualsia Sventura Ma Nulla O Colpa Dei Celesti Meco Quanto La Madre Mia Che Di Menzogne Mi Lattò Profettando Che Di Troia Sotto Le Mura Perirei Trafitto Dagli Strali Da Pollo Fossi O Morto Sotto I Colpi De Torre Il Più Gagliardo Che Qui Si Crebbe Avria Rapito Un Forte D'un Altro Forte Al Men L'Armi E La Vita Or Vuole Il Fatto Che Sommerso I Oper Ad Disse Il Grande Scotitor Pelide Non Trepidar Qui Siamo In Tua Difesa Due Grandivi Minerva Ed Io Nettunno Ne Giove Il Vieta Ne Dalfato E Fisso Che Ti Conquida Un Fiume E Tu Di Questo Vedrai Tra Poco Abbonacciarsi Il Flutto Un Saggio Avviso Porgerenti Intanto Se Obbedirne Vorrai Dalla Battaglia Non Ti Ristar Se Pria Dentro Le Mura Dell'Alta Troia Non Rinserri I Teocri Quanti Potranno Allaman Fuggirti Ne Alle Navi Tornar Che Spento E Torre Noi Ti Daremo Di Sua Morte Il Vanto Disparvero Ci Ho Detto E Ai Congiurati Numi Tornar Riconfortato Achille Dal Celeste Comando In Mezzo Al Campo Precipitossi Il Campo Era Già Tutto Una Vasta Palude In Cui Disperse Dei Trafitti Nuotavano Le Belle Armature E Le Salme Alto Al Pelide Saltavano I Ginocchi Ed E Diretto La Fiumana Rompea Che A Rattenerlo Più Non Bastava Però Che Minerva Gli Avea Nel Petto Una Gran Forza Infuso Nel Rallentò Per Questo Lo Scamandro Gli Impeti Suoi Ma Più Che Pria Sdegnoso Contro Il Torri Vedrai Tosto Atterrate E Tolta I Teocri Di Resister La Speme Portude Corri Veloce In Mio Soccorso Apri Le Fonti Tutti Gonfia I Tuoi Rivi E Con Superbe Onde Ti Innalza E Tronchi Ad Una E Sassi E Con Fracasso Ruotali Nel Petto Di Quest' Immane Guastator Che Tenta Uguagliarsi Agli Dei Ben Io T' Affermo Che Né Bellezza Gli Varrà Né Forza Né Quel Divin Suo Scudo Che Di Limo Giacerà Ricoperto In Qualche Gorgo Voraginuso Ed Io Di Negra Sabbia Involverò Lui Stesso E Tale Un Monte Di Ghiaia Immenso E Di Pattume Intorno Gli Verserò Gli Ammasserò Che L'ossa Gli Achei Raccorne Non Potranno Cotanta La Belletta Sarà Che Lo Nasconda Fia Questo Il Suo Sepolcro Onde Non Vabbia Mestier Di Fossa Nell'esequie Sue Disse Ed Alto Insorgendo E Da Tre Spumeri Bollendo E Di Sangue Corpi Estinti Con Tempesta Piombò Sopra Il Pelide E Già La Sollevata Onda Vermiglia Occupava L'eroe Quando Temendo Che Vorticoso Non Rapisca Il Fiume Viaggiono Un Alto Grido E Avulcano Sorgi Disse Mio Figlio A Te Si Spetta Pugnar Col Xanto Non Tardar Risveglia Le Tremende Tue Fiamme Io Diponente Di Noto Addestar Dalla Marina Vole Gravi Procelle Onde L'incendio Per L'or Cresciuto E Corpi Involva E L'arme Dei Troiani E Le Bruci E Tu Del Xanto Lungo Il Margo Le Piante Incenerisci Fa Che Avampie Gli Stesso E Non Lasciarti Né Per Minacce Né Per Dolci Preghi Svolger Dall'opra Né Allentar La Forza Sì O Non Temporga Con Un Grido Il Segno Frena Allora Gli Incendi E Ti Ritira Ciò Detto Appena Un Vasto Foco Accese Vulcano E Lo Scagliò Si Sparse Quello Prima Pel Campo E Soffio L'Orto Irrigato Di Recente E In Core Ne Gode Il Suo Coltor Seccato Il Campo E Combusti I Cadaveri Si Volse Contro Il Fiume La Vampa Ardean Stridendo I Salci E Gli Olmi E Tamarigi Ardea Il Loto E L'Alga Ed Il Cipero In Molta Copia Cresciuti Sulla Verde Ripa Dal Caldo Spirto Di Vulcano Afflitti E Qua E Là Per Le Belle Onde Dispersi Guizzano I Pesci Il Copofiume Stesso Si Infoca E In Voce Dolorosa Esclama Vulcano Al Tuo Poter Nullo Resiste Dei Numi Io Cedo Alle Tue Fiamme Cessa Dalla Contesa Immantinente Achille Scacci Por Tutti Di Città Dei Teocri Di Soccorsi E Dirisse A Me Che Cale Così Riarso Dalle Fiamme I Parla Come Ferve A Gran Fuoco L'ampio Le Bete In Cui Diverro Saginato Il Pingue Lombo Si Frolla Alla Sonora Vampa Crescon Forza Di Sotto I Crepitanti Virgulti E L'onda D'ogni Parte Esulta Si La Bella Del Santo Acqua Infocata Bolle Ne Puote Più Fluir Consunta In Impedita Dalla Forza In Festa Dell'Ignifero Dio Quindi A Giunone Quell'offeso Pregò Con Questi Accenti Perché Prese Il Tuo Figlio Augusta Giuno Sull'altre Attormentare La Mia Corrente Reuti Son Forse Più Che Gli Altri Tutti Protettor Dei Troi Purse Il Comandi Mi Rimarrò Ma Si Rimanga Anch'esso Questo Nemico E Non Sarà Lo Giuro Mai De Teocri Per Me Conteso E Da Vulcano Rivolta Fermati Disse Glorioso Figlio Dar Cotanto Martir Non Si Conviene Per Cagion Dei Mortali Ad Un Immortale Spense Vulcano Della Madre Al Cenno Quell' Incendio Divino E Nei Bei Rivi Retrograda Tornò L'onda Lucente Domo Il Xant Quetarsi I Due Rivali Che Così Giuno Comandò Quantunque Calda Di Sdegno Ma Tra Gli Con Fracasso Orrendo Nemugilla Ampia Terra E Le Celesti Tube Squillar Sull'alte Vette Assiso Dell'Olimpo Nudi Giove Il Clangore E Il Cor Di Gioia Gli Ridea Mirando La Divina Tenzone E Già Sparisce Tra Gli Eterni Guerrieri Ogni Intervallo Tracce Di Scudi Foratordi E Marte Le Mosse E Primo Con La Lancia Salse Minerva E Untoso Favellò Proterva Odacissima Dea Perché Dei Numilire Attizi Così Non Ti Ricorda Quando Aferirmi Concitassi Il Figlio Di Tideo Di Omede E Dirigendo Della Sua Lancia Tu Medesma Il Colpo Laceraste Il Mio Corpo Il Tempo E Giunto Che Tu Mi Paghi Dell' Oltraggio Il Fio Si Dicendo Avventò L'insanguinato Marte Il Grandelo E Neferillo Orrenda Egida Che Di Giove Anco Resiste Alle Saette Si Ritrasse Indietro La Diva E Ratta Con La Man Robusta Un Macigno Afferrò Che Negro E Grande Giacea Nel Campo Delle Prische Genti Posto A Confine Di Poder Con Questo Colpì L'impetuoso Iddio Nel Collo E Gli Sciolse Le Membra E Cadde Esteso Ingombrò Sette Iugeri Le Chiome Insozzarsi Di Pulve E Orrendamente Larmi Sul Corpo Gli Tonar Sorrise Pallade E Altera Li Insultò Demente Che Me Guardisci Gareggiar Non Vedi Quantio T'avanzo Di Valor Va Sconta Di Tua Madre Le Furie E Dal Suo Sdegno Maggior Castigo Dell' Aver Tradito Pete Infidi Giusti A Che Aspetta Così Detto Le Lucide Pupille Volse Altrove Frattanto Al Dio Prostrato Venere Accorse Per La Mano Il Prese E Lui Che Grave Sospira E Affatica Riaver Poi Gli Spiriti Altrove Adduce L'alma Giuno Li Vide Ed A Minerva Guarda Disse Di Giove In Bittafiglia Guarda Quell' Impudente Ella Di Nuovo For Dell' Aspro Conflitto Via Nemena Quell' Omicida Ah Vola E Sull'or Piomba Volò Minerva E Gli Inseguì Di Gioia Il Cor Balzava E Fattasi L'or Sopra Con La Terribil Manua Citerea Tal D'è Un Tocco Nel Petto Che La Stese Giace Entrambi Riversati E Altera Sull'or Minerva Gloriossi E Disse Fosser Tutti Così Questi Di Troia Proteggitore Di Sfidar Venuti Loricati Achei Fossero Tutti Di Fermezze Dardir Pari A Ciprigna Di Marte Aiutatrice Mia Rivale E Noi Distrutte Di Lion Le Torri Già Postelarmi Da Gran Tempo Avremmo Odilla Viva Dalle Bianche Braccia Il Motteggio E Sorrise A Febo Allora Disse Il Sire Del Mare Febo Già Sono Gli Altri Alle Prese E Noi Ci Stiamo In Posa Ciò Del Tutto Sconvienzi Onta Saria Tornar Di Giove I Rilucenti Alberghi Senza Far Darmi Paragon Comincia Tu Minore D'età Che Non È Bello A Me Più Saggio E Antico Essere Primiero Ho Povero Di Senno E D'intelletto Non Ricordi Più Dunque I Tanti Affanni Che Noi Da Giove Ad Esular Costretti Intorno Ad Ilio Sopportammo Insieme Noi Soli E Numi Allor Che All'orgoglioso Laomedonte Intero Un anno Apprezzo Patuimmo Il Servir Duri Comandi Il Tiranno Ne Dava Ed Io Di Troia L'alta Città De Ed Di Belle Ampie Mura La Cinzi E Di Securi Baluardi E Tu Febo Alle Selvose Idee Pendici Pascolavi Intanto Le Cornigere Mandre Ma Mani E Piedi In Isola Remota Avria Venduto E Mozza Inoltre Ad Ambedue Le Orecchie Frementi Di Rancor Per La Negata Patuita Mercede Immantinente Noi Ne Partimmo E Questo Forse Il Merto Cor Le Sue Gent A Favorirti Muove Anzi Che Nosco Procurar Di Questi Fedifraghi Troiani E De L'or Figli E Delle Mogli La Totale Ruina Possente Nosiceo Rispose Apollo Stolto Davvero Ti Parrei Se Teco A Cagione Immortali Io Combattessi Che Misere E Qua I Foglio Or Freschi Sono Or Languidi Appassiti Usciamo Dunque Dal Campo E Sia Tra L'or Tutta La Briga Ciò Detto Altrove S' Avviò Ne Vole Alle Mani Venir Per Lo Rispetto Di Quel Nume A Lui Zio Ma La Sorella Di Belve Agitatrici Aspra Diana Con Acrimotti Li Rampognò Tu Fuggi Tu Che Lunge Saetti E Tutta Cedi Senza Contrasto Al Ren Nettun La Palma Vile A Che Dunque Nella Man Quell'Arco Ch'io Non Toda Più Mai Nella Paterna Reggia Tra I Numi Come Pria Vantarti Di Combattere Solo Il Ren Nettunno Non Le Rispose Apollo Ma Sdegnosa Si Rivolse Alla Dea Di Straliamante La Veneranda Giuno E Si La Punse Con Acerbo Ripiglio E Come Ardisci Starmi A Fronte O Proterva Di Possanza Mal Tu Puoi Meco Gareggiar Quantunque Darco Armata Gli Aver Che Fra Le Donne Ti Fe Giove Un Lione E Qual Ti Piaccia Ti Concesse Ferir Ma Per Le Selve Meglio Ti Fia Dar Morte A Capri E Cervi Che Pugnar Quei Più Forti E Se Provarti Vuoi Pur Ti Prova E Al Paragone Impara Quant' Io Son Da Più Ci Ho Detto Al Polso Con La Manca Le Afferrambe Le Mani Con La Dritta Dagli Omeri Le Strappa Agli Auri Strali E Ridendo Sull' Orecchia Li Sbatte Alla Rival Che D'Ogne Parte Si Divincola E Sparse Al Suol Ne Vanno Le Aligere Saette Al Fin Di Sotto Le Si Tolse E Fuggì Come Colomba Che Da Grifagno A Ogel Per Venturoso Fato Scampata Ad Appiattarsi Vola Nel Cavo D'Una Rupe E La Piangendo Così Fuggia Lasciate Ivi Le Frecce Parlò Quindi Alla Tona Il Messaggero Agricida Latona Io Non Vot E Cimentarmi Il Pugnar Con Le Consorti Del Nimbifero Giove Dura Impresa Va Dunque E Franca Fra Gli Eterni Dei D'Avermi Vinto Per Valor Ti Vanta Così Dicea Mercurio E Quella Intanto Gli Sparsi Per La Polve Archi E Quadrelli Raccoglie Della Figlia E La Seguì A E Le Tremava L'Ambrosio Manto Sul Bel Corpo Il Padre La Si Raccolse Al Petto E Con Un Dolce Sorriso Dimandò Chi Dei Celesti Temerario T'offese O Mia Diletta Come Colta In Error La Tua Consorte Cinzia Rispose Mi Percosse O Padre Giunon Che Sparge Fra Gli Dei Le Risse Mentre In Cielo Seguì An Queste Parole Febo Entrava Nel Sacro Ilio A Difesa Dell'Alto Muro Però Che Temeano Il Prendesse In Quel Dì Pria Del Destino Degli Achivi Il Valor Ma Gli Altri Eterni All'Olimpo Tornaro I Rati Vinti Festosi Vincitori E Ognun Dintorno Al Procelloso Genitor Sassise Il Pelide Estrogea Pel Campo Intanto I Troiani Estendea Confusamente Cavalli E Cavaliere Come Fra Densi Globi Di Fumo Che Si Volve Al Cielo Un Gran Fuoco In Cui Soffia E La Divina Una Città De Incende E A Tutti Arreca Travaglio E A Molti Esizio A Queste Immago Dava Chille Ai Troiani Angoscia E Morte Stava Sull'alto D'Una Torre Il Veglio Priamo E Visti Fuggir Senza Ritegno Senza Far Più Difesa I Troi Davanti Al Gigante Guerriere Mise Uno Strido E Calò Dalla Torre Onde Ai Custodi Degli Ingressi Lasciar Lungo Le Al Comando Regal Schiusero Quelli Tosto Le Porte E Nelle Var Le Sbarre Onde Una Via Saperse Di Salute Fuor Delle Soglie Allor Lanciossi Apollo In Soccorso Dei Troi Che Dritto Al Muro Fuggì And Tutto Il Campo Arsi Di Siete Sozzi Di Polve E Impetuoso Achille Come Il Porta Furor Rabbia Ira E Brama Di Sterminarli Gli Inseguia Con L'Asta Ed Era Questo Il Punto In Che Gli Achei Dell'Alta Troia Avriano Fatto Il Conquisto Se Febo Apollo L'antenore O Figlio Agenore Guerrier D'Alta Prestanza Non Eccitava Alla Battaglia Il Dio Gli Fe Coraggio Gli Si Mise Al Fianco Onde Lungi Tenergli Della Parca I Gravi Artigli Ed Appoggiato Ad Faggio Di Caligine Tutto Si Ricinse Come Agenore Il Truce Ebbe Veduto Guastator Di Città Affermossi E Molti Pensier Volgendo Gli Ondeggiava Il Core E Dicea Doloroso In Suo Segreto Misero Me Se Dietro Agli Altri Io Fuggo Per Timor Di Quel Crudo Egli Malgrado La Mia Rattezza Prenderà Mi E Morte Non Decorosa Mi Darà Se Era Lavata Il Fiume Rinfrescato A Troia Mi Ritorno Che Penso Egli Non Puote Non Vederla Mi Fuga E Arriverà Mi Precipitoso Con Più Presti Piedi E Allor Dallugna Di Costui Che Tutti Vince Di Forza Chi Mi Scampa Or Dunque Poiché Certa E Dizioso Di Pugnar L'Aspetta Come Da Folto Bosco Una Pantera Sbocando Affronta Il Cacciatore Ne Teme I Latrati Ne Fugge E Sanco Avvegna Che I L'impiaghi Premier La Generosa Il Furor Non Rallenta Innanziché Ella O Gli Si Stringa Addosso Resti Uccisa Così Ricosa Di Fuggir L'ardito D'antenore Figliuol Se Col Petto Lo Scudo E Nel Nemico Tolta La Mira Alto Gridò Per Certo Dei Magnanimi Teocri Illustre Achille Atterrarti Speravi Oggi Le Mura Stolto Ne Avrai Penoso A Fare Ancora Che L'adventro Sia Molti E Valorosi Che Ai Cari Padri Alle Consorti Ai Figli Difendiam La Cittade E Tunquantunque Guerrier Tremendo Giacerai Qui Steso Si Dicendo Lanciò Con Vigoroso Polso La Picca E Nello Stinco Il Colse Sotto Il Ginocchio Risonò Lo Stagno Dell' Intatto Stiniere Ma Il Ferro Acuto Senza Forarlo Rimbalzò Respinto Dalle Tempre Divine Impetuoso Scagliossi Achille Al Feritor Ma Rattogli Invidiando Quella Lode A Pollo Involò L'Avversario Alla Sua Vista L'avvolgendo Di Nibbia E Queto Queto Dal Certame Lo Trasse E Via Lo Spinse Indi Tolta Da Genore La Forma Di Essi In Fuga E Sviò Con Quest' Ingano Dalla Turba Il Peride Che Veloce Dietro Gli Move Incalzalo E Piegarne Verlo Scamandro Studiasi La Fuga Nol Precorre Il Fuggente A Tutto Corso Ma Di Poco Intervallo E Con La Speme Sempre L'Aletta Ad Una Pronta Presa E Sempre Lo Delude Intanto A Torme Spaventati Si Versano I Troiani Dentro Le Porte In Un Momento Tutta Di L'Or Fu Piena La Città Che Nullo Rimanersene Fuori Non Sostenne Né Il Compagno Aspettar Né Dei Campati Di Mandar Né Dei Morti Ognun Che Snelle A Salvarsi Alle Piante Alla Rinfusa Dentro Si Getta E Dal Terror Respira Libro Ventesimo Secondo Così Qua i Cervi Paurosi I Teucri Nella Città Fuggian Confusamente E Davan Appoggiati Agli Alti Merli Al Sudor Refrigerio E Dalla Sete Mentre Gli Achei Con Inclinati Scudi Si Fan Sotto Alle Mura Ma La Parca Dinanzi Adilio Sulle Porte Sce Rattenne Immoto Come A Stretto Inceppi Lo Sventurato Ettor Feci Ad Achille L'Arcero Apollo Allor Queste Parole Perché Immortale Un Immortale Insegui O Figlio Di Peleo Non Anco Avvisi Cieco Forente Che Un Celeste Io Sono Dei Fugati Troiani E Nel Riparo D'Ilio Già Chiusi Ogni Pensier Ponesti E Qua Sviasti Il Tuo Furor Che Speri Pose Acceso Di Grandire Il Pelide A Questa Parte M'hai Deviato Dalle Mura E Tolto Che Molti Prima D'arrivar L'adventro Mordessero La Polve Mi Rapisti Un Gran Vanto E Quei Vili In Salvo Hai Messo Perché Non Temi La Vendetta Mia Ma La Farei Ben Io Se La Potessi Tacque E Drizzossi Alla Città Volgendo Terribili Pensieri E Il Piem Movea Rapido Come Vincitor Dei Ludi Animoso Destrier Che Per L'Arena Fa Le Ruote Volar Primo Lo Vide Precipitoso Correr Pel Campo Priamo E Da Lungi Folgorar Siccome L'astro Che Cane D'Orion S'appella E Precorre L'autunno Scintillanti Fra Numerose Stelle In Densa Notte Manda I Suoi Raggi Splendissim Astro Malluttuoso E Dicocenti Morbi Ai Miseri Mortali A Portatore Tal Del Volante Roe Sul Vasto Petto Splendean Larmi Ululava E Con Le Mani Alto Levate Si Batte Alla Fronte Il Buon Vecchio E Chiamava A tutta Voce L'amato Figlio Supplicando E Questi Fermo Innanzi Alle Porte Altro Non Ode Che Il Desio Di Pugnar Col Suo Nemico Allor Le Palme Il Misero Gli Stese E Questi Proferì Pietosi Accenti Mio Diletto Figliuolo Ettore Mio De Lontano Dai Tuoi Da Solo A Solo Non Affrontar Costui Che Di Fortezza Dassai Te Sopra O Fosse In Odio Il Crudo Agli Dei Quanto A Me Pasto Di Belve I Giaceria Acquisteso E Del Mio Petto Avria Fine L'angoscia E Che Due Figli Hai Lasso Ancor Non Beggo Che Lesimia Consorte L'Autoe A Me Produce Polidoro Io Dico E Licaon Se Prigionieri Ehi Sono Con Aure Bronzo Ne Faremo Riscatto Che Io Ne Ho Molte Conserve E Molto Avere Di L'Egregio Vigliardo Alte Alla Figlia Se Poi Nei Regni Già Passar Di Pluto Alto Sarà Sull' L'or La Morte Il Pianto Della Madre Ed Il Mio Ma Brevi Lutti Del Popolo Ove Spento Ton Non Cada Del Pelide Tu Pur Rientra Dunque Mio Dolce Figlio Nelle Mura E Teocri Conservane E Le Spose Al Diro Achille Non Lasciarsi Grandode Abbi Pensiero Della Tua Cara Vita Abbi Pietade Di Me Meschino A Cui Non Tolse Ancora La Sventura Il Sentir Di Me Che Misi Già Nelle Soglie Di Vecchiezza Il Piede Dall'alta Condannato I Radigiove Di Ria Morte A Perir Vista Di Mali Prima Ogni Faccia Trucidati Figli Rapite Le Fanciulle I Castiletti Contaminati Crudelmente Infranti Controterra I Bambini E Strascinate Dall'empio Braccio Degli Achei Le Nuore Ed Ultimo Gorda Ingordarabbia Sospinti A disputar Vedranzi Il Mio Sangue E Di Quest Alfin Satolli Nei Portici Sdraiarsi Ah Bello È In Campo Del Giovine Il Morir Coperto Il Petto D'onorate Ferite Ontano Navvi Non Offesa Che Morto Il Disonesti Ma Che L'udibrio Sia Degli Affamati Mastini Il Capo Venerando E Il Biancomento D'un Beglio Indegnamente Ucciso Che Sia Bruttato Il Nudo E Verecondo Suo Cadavere Ah Questo E Questo Il Colmo Dell'Umane Sventure E Si Dicendo Strappasi Il Veglio Dall'Augusto Capo I Canuti Capei Ma Non Si Piega L'alma De Torre Desolata Accorse D'altra Parte La Madre E Lagrimando Innodandosi Il Seno La Materna Poppa Scoperse E A Questa Bi Rispetto Singhiozzante Esclamava A Questa O Figlio Che Calmollo Ricorda I Tuoi Vagiti Rientra Ettore Mio Fuggi Cotesto Sterminatore Non I Star Gli Appetto Sciaurato Non Io Se Gli Tu Uccide Non Io Darti Potrò Caro Germoglio Delle Viscere Mie Sulla Funebre Bara Il Mio Pianto Ne Il Potrà L'illustre Tua Consorte E Tu Lungi Appole Navi Giacerai Degli Achivi E Scalle Belve Questi Preghi Di Lagrime Interrotti Porgono Al Figlio I Dolorosi E Nulla Persuadon L'eroe Che Fermo Attende Lo Smisurato Già Vicino Achille Quale Intana Di Tristi Erbe Pasciuto Fero Colubro Il Biandante Aspetta E Gonfio Di Grandira Orribilmente Guatando Intorno Nelle Sue Porgiato Lo Scudo Ad Una Sporgente Torre Stassaldo E Nel Gran Cor Rivolge Questi Pensieri Che Farò Se Metto Là Dentro Il Pie Polidamante Il Primo Rampognerà Mi Acerbo E Che La Scorsa Notte Esortò Mi Alla Città Ritrarre Comparso Achille E Teocri Ed Io Non Feci E Si Questa Era Il Meglio Or Che La Pertinacia Fatale Tutti Li Trasse Nella Ruina Sostenere L'aspetto Più Nonoso Dei Troi Né Dell'altere Troiane E Parmi Già I Peggiori Udire Ecco L'Aque Le Torche Di Sue Forze Troppo Fidando Il Popolo Distrusse Così Diranno E Meglio Allor Mi Fia Combattere Redir Prostrato Achille Nella Cittade O Per La Patria Mia Aver Qui Morte Gloriosa Sile Con Lei Portate Da Pari De Ricchezze Ed Altre Ancora Da Partirsi Agli Achei Quante Ne Chiude Questa Città Se Contremendo Giuro Quindi Troiani A Rivelar Stringessi Di Posti Tesori Ed In Due Parti Dividendoli Tutti Che Vaneggia Mai La Certo Dalla Rupe Come Amanti Garzoni E Donzellette A Donzellette Adunque Da Garzoni Le Dolci Fole A Me La Pugna E Tosto Vedrassi Qui Darà Giove La Palma Così Se Coragiona E Fermo Aspetta Ed Ecco Achille Avvicinarsi Altruce Dell'elmo Agitator Marte Simile Nella Destra Scotea La Spaventosa Peliaca Trave Come Viva Fiamma O Come Disco Di Nascente Sole Balenava Il Suo Scudo Il Riconobbe Ettore E Freddo Corse Gli Per Lossa Un Tremor Ne Aspettarle I Più Sostenne Ma Lasciate Le Porte A Fuggir Di Essi Atterrito Spiccossi Ad Inseguirlo Fidato Achille Nei Veloci Piedi Qual Nei Monti Sparvier Che Dei Volanti Il Più Ratto Si Fugge Obliquamente Quei Doppiando Il Volo Vi Più L'Incalza Con Acosi Stridi Di Ghermir Labramoso A Questa Guisa L'ardente Achille Di Filato Vola Dietro Il Trepido Ettore Che In Tutta Fuga Mena Il Rapido Pierra Sente Il Muro Trascorsero Veloci La Collina Delle Vedette Oltre Passare Lunghesso La Callaia Il Selvaggio Aereo Fico Sempre Sotto Alle Mura E Già Venuti Son Nell'Alto Scamandro Alle Due Fonti Calida E Luna E Qual Di Fuoco Acceso Spandesi Intorno Di Sue Linfe Il Fumo Fredda Come Gragnuola O Ghiaccio Neve Scorre L'altra D'Istate Ambe Son Cinte D'ampi Lavacri Di Polita Pietra A Cui Pria Che L'Acheo Venisse I Giorni Della Pace Atturbare Sole And Teo Criliete Le Spose Le Avvenenti Figlie I Bei Veli Lavare Da Questa Parte Volano I Due Campion L'uno Fuggendo L'altro Inseguendo Il Fuggitivo È Forte Ma Più Forte Più Ratto E Chi Li Insegue Ed D'un Tauro Non Già Né Della Pelle Sigareggia D'un Bue Premio Veloce Di Corsa Vincitor Ma Della Vita Del Grande Torre E Quale Avvincerusi Girano Le Mete Corridori Ardenti A Cui Proposto È Di Gentil Donzella O D'un Tripode Il Premio Ad Onoranza Ad Alcun Defunto Eroe Così Tre Volte Dell'Iliaca Città Ferquesti Il Giro Velocemente A Riguardar L'intento Stava Il Consesso Dei Celesti E Giove A Dir Si Fece Ai Sorte Indegna Io Veggodilio Intorno Alle Mura Esagitato Un Diletto Mortal D'olmide Torre Che Sull'Idee Pendici E Sull'Eccelsa Pergame A Rocca Ammesso Lea Di Scelte Vittime Offrire I Pingui Lombi Ed Ora Del Minaccioso Achille Il Presto Piede L'Incalza Intorno Alla Città Pensate Vedete Onumi Se Per Noi Si Debba Della Morte Camparlo Oppur Quantunque Così Prode Il Domar Sotto Il Pelide Procelloso Tonante O che Dicesti Gli Rispose Minerva E Che T'avvisi Alla Morte Involar Uomo Sacro A Morte E Tu L'Invola Ma Non Tutti Al Certo Noi Celesti Tal Fatta Sentiremo Taccheta O Figlia Replicò De Inembi La Donator Io Nulla Offermo Ancora E Nulla Io Voglio Tennegar Fa Tutto Senza Punto Ristarti Il Tuo Desire Spronò Quel Detto La Già Pronta Diva Che Dall'Olimpia Cime Impetuosa Spiccò Si è Scese Alla Dirotta Intanto In calza Achille Il Fuggitivo E Torre Come Veltro Cerviero Alla Montagna Giù Per Con Valli E Per Boscaglie In Sottrarsi Ad Ettore Tronca Le Vie Quante Volte Sfilar Di Ditto Ai Tenta Alle Dardagnie Porte O Delle Torri Sotto Gli Spaldi Onde Coi Dardi Aita Gli Dian Di Sopra I Suoi Tante Il Pelide Lo Previene In Ricaccia Alla Pianura Vicino Alla Città Come Nel Sogno Talor Ne Sembra Con Lena Affannata Uom Che Fugge Inseguir Né Questi A Forza Di Involarsi Né Noi Di Conseguirlo Così Né Achille A Giunger Puote E Torre Né Questi A Quello Di Leguarsi E Intanto Come Schivar Potuto Avria La Parca Di Primo Il Figlio Se L'Estrema Volta Nuovo Al Petto Vigorno Gli Porgea Propizio A Pollo E Nuovalena Al Piede Accennava Col Ma Venuti Entrambi La Quarta Volta Alle Scamandri E Fonti L'Aure E Bilancia Sollevò Nel Cielo Il Gran Padre E Due Sorti Entrovipose Di Mortal Sonno Eterno Una D'Achille L'altra D'Etorre Le Librò Nel Mezzo E Del Duce Troiano Il Fatal Giorno Cadde E Ver L'Orco De Chinò Dolente Febo Allora Lasciò L'In Abbandono E Dal Pelide Fattasi Vicina Sim Minerva Parlò Diletto A Giove Inclito Achille Or Sì Che Giunto Io Spero Il Momento In Che Noi Su Queste Rive Spento Alla Fine Il Bellicoso E Torre D'Alta Gloria Andremlieti E Più Non Puote Scapparne E No Quando Anche Il Saittante Al Più Prostrato Alleggico Padre Di Liberarlo Sargomenti Sarogli Incore Di Venir Teco A Singolar Conflitto Obedì S'appoggiò Lieto Al Ferrato Suo Frassino E Pelide E Di Partita Da Lui La Diva Al Volto Alla Favella De Ifobo Si Fece E Nell' Anelante Tor Venuta O Mio German Vicea Troppo Costui Dintorno A Queste Mura Con Pierratto Ti Incalza E Ti Travaglia Or Via Restiamci E Difendiamci Affermo Rispose Thor De Ifobo Di Quanti Mi Dio Fratelli Priamo E De Cuba Sempre Il Più Caro Tu Mi Fosti Ed Ora Lo Mi Sei Più Che Prima E Più Mi Traggi Ad Onorarti Però Che Tu Solo Da Quelle Mura Osasti A Mia Difesa Tu Solo Uscir Veduto Il Te Mi Strugge A Fiero Dolore Combattiam Dunque Arditamente E Nullo Sia Più Daste Risparmio Onde Si Vegga Se Gli Noi Spenti Tornerà Di Nostre Spoglie Un Usto Alle Navi O Se Piuttosto Qui Cadrà Per La Tua Lancia Trafitto Si Dicendo La Diva Ingannatrice E Precorse E Quelli Nun Dell'altro A Fronte Divenuti Primer Parlarmi Crollando Fe Questi Detti Lanimoso E Torre Più Non Fuggo Pelide Intorno All'alt Elia Che Mure Mi Agirai Tre Volte Ne Aspettarti Sostenni Ora Son Io Che Intrepido T'affronto E Darò Morte O L'avrò Ma Gli Dei Fidi Custodi Dei Giuramenti Testimon Ne Sieno Che Se Giove L'onor Di Tua Caduta Mi Concede Non Io Sarò Spietato Col Cadavere Tuo Ma Renderò Lo Toltene Solo Le Bellarmi Intatto Ai Tu Giura Il Mio Favor Lo Stesso Non Parlarmi D'accordi Abominato Nemico Ripigliò Torvo Il Pelide Nessun Patto Fra L'Uomo Ed Il Lione Nessuna Pace Tra L'eterna Guerra Dell' Agnello E Del Lupo E Tra Noi Due Ne Giuramento Ne Amistà Nessuna Finché L'Uno Di Noi Steso Col Sangue L'Invitto Marte Non Sa Tolli Or Bada Che Nei Mestiero A Richiamarla Tutta Tua Prodezza E A Lanciar Dritta La Punta Ogni Scampo E Preciso E Già Minerva Per L'asta Mia Ti Doma Ecco Il Momento Che Dei Morti Da Te E Mi Ai Cari Amici Tutte Ad Un Tempo Sconterai Le Pene Disse E Forte Avventò La Bilanciata Lunga Lancia Antivide Torre Il Tiro E Piegato Il Ginocchio E La Persona Lo Schivò Sorvolando Il Ferreo Telo Si Confisse Nel Suol Ma Nello Svelse Invisibile Ad Ettore Minerva E Tornollo Al Pelide Errasti Il Colpo Gridò L'eroe Trojan Ne Giove Ancora Come Medianzi Cianciasti Il Mio Destino Ti Fe Palese Dei Forme Sei Ma Cinguettiero Che Con Vani Accenti Atterrirmi Ti Speri E Nella Mente Addormentarmi La Virtude Antica Ma Nel Durso Tu No Non Pianterai L'asta De Torre Che Diritto Viene Ad Assalirti E Ti Presenta Il Petto Piantala In Questo Se Tassiste Un Dio Schiva Intanto Tu Pur La Ferrea Punta Di Mia Lancia Assipossa Entro Il Tuo Corpo Seppellir Tutta Quanta E Della Guerra E Te Ocri Il Peso Alleviar Te Spento Te L'Or Funesta Principale Rovina Disse E L'asta Di Lunga Ombra Squassando La Scagliò Di Gran Forza Ed Del Pelide Colpì Senza Fallirlo Smisurato Scudo Nel Mezzo Ma Il Divino Arnese La Respinse Lontan Cruciossi E Torre Visto Uscirvano Il Colpo E Non Gli Essendo Pronta Altra Lancia A Chi Non Mesto Il Volto E A Gran Voce De Ifobo Chiamando Una Picca Chiedea Ma Lungi Egli Era Allor S'accorse Dell'inganno E Disse Misero A Morte Ma Appellar Gli Dei Crede A Mi Aver De Ifobo E Alzai Tante Suo Figlio Ed Essimi Campar Cortesi Nei Guerrieri Perigli Or Mi Ragionse La Negra Parca Ma Non Fia Per Questo Che Da Codardo Io Cada Periremo Ma Gloriosi E Alle Future Genti Qualche Bel Fatto Porterà Il Ghermire Una Lepre O Agnelletta Tale Agitando L'affilato Aciaro Si Scaglia E Torre Scaglia Si Del Pare Gonfio Il Cor Di Feroce Ira Il Pelide Impetuoso Gli Ricopre Il Petto L'ammirando Brocchier Sovra Il Guernito Di Quattro Coni Fulgi Del Mondeggia Laureo Pennacchio Che Vulcan Vavea Sulla Cima Diffuso E Qual Sfavilla Nei Estremo Danno In Cor Volge Dell'Illustre Torre E Tutto Con Attenti Occhi Spiando Il Bel Corpo Pon Mentove Al Ferire Più Spedita E La Via Chiuso Il Nemico Era Tutto Nell'armi Luminose Che All'Ucciso Patroclo Avea Rapite Sol Dove Il Collo All'Omero S'innesta Nuda Una Parte Della Gola Appare Mortalissima Parte A Questa Achille L'Asta Diresse Con Furor La Punta Il Collo Trapassò Ma Non Offese Della Voce Le Vie Sì Che Precluso Fosse Del Tutto Alle Parole Il Varco Cadde Il Ferito Nella Sabbia E Altero Scramò Sovresso Il Feritor Divino Ettore Il Giorno Che Spogliasti Il Morto Patroclo In Salvo Ti Credesti E Nullo Terror Ti Prese Del Lontano Achille Stesi Or Cani E Corvi Strazieranno Te Turpemente E Quegli Avrà Pomposa Dagli Achei La Tomba E A Lui Così L'eroe Languente Achille Per La Tua Vita Per Le Tue Ginocchia Per I Tuoi Genitori Io Ti Scongiuro De Non Far Che Di Belve Io Sia Pastura Alla Presenza Degli Achei Ti Piaccia Loro Il Bronzo Accettar Che Il Padre Mio E La Mia Veneranda Genitrice Ti Daranno In Gran Copia E Tu Lo Rendi Questo Mio Corpo Onde L'onor Del Rogo Dai Teocri Omabbia E Dalle Teocre Donne Con Atroce Cipiglio Gli Rispose Il Fiero Achille Non Pregarmi Iniquo Non Supplicarmi Ne Pei Miei Ginocchi Ne Pei Miei Genitor Potessi Oppreso Dal Sanco Dieci E Venti Volte Mi Saddoppi Il Prezzo Del Tuo Riscatto Né Se D'altri Doni Mi Si Faccia Promessa Né Se Priamo Appeso D'oro Il Tuo Corpo Tuore Dima Non Mai Non Fia Che Sul Funere O Letto La Tua Madre Ti Pianga Io Vo Che Tutto Ti Squarcino Le Belve Abrano Abrano Ben Lo Previdi Che Pregato In Darno T'avrei Rispose Il Moribondo E Torre Hai Cor Di Ferro E Lo Sapea Ma Bada Che Di Qualche Celeste Ira Cagione Io Non Ti Sia Quel Dì Che Febo Apollo E Paride Malgrado Il Tuo Valore T' Ancideranno Sulle Porte Sce Così Detto Spirò Sciolta Dal Corpo Prese L'alma Il Suo Vol Verso L'abisso Lamentando Il Suo Fato Ed Il Perduto Fior Della Forte Gioventude E A Lui Già Fredda Spoglia Il Vincitor Soggiunse Muori Che Poscia La Mia Morte Io Pure Quando A Giove Si Agrado E Agli Altri Eterni Contento Accetterò Così Vicendo Svelse Dal Morto La Ferrata Lancia Indisparte La Pose E Dalle Spalle L'armi Gli Tolse Insanguinate Intanto Ad ogni Intorno Accorsero Gli Echivi Contemplando Dettor Maravigliosi L'ammirande Sambianze E La Statura Nevi Fuchi Di Fargli Una Ferita Non Si Godesse Al Poiché Diermi Gli Dei Che Domo Al Fine Costui Ne Fosse Che D'assai Più Nocque Che Gli Altri Tutti Insieme Alla Città De Volgiam L'armi E Vediam Se Spento E Torre Fanno I Teocri Pensier D'abbandonarla O Ben Che Privi Dico Tanto Aiuto Coraggiosi Resistere Ma Quale Vano Consiglio Mi Ragiona Il Della Vita Primiera Anco Nell'Orco Mi Seguirà Del Mio Diletto Amico La Rimembranza Or Via Dunque Si Rieda Alle Navi E Costui Vi Si Strascini E Voi Frattanto Giovinetti E Chivi Intonate Il Peana Alto È Il Trionfo Che Riportammo Il Grande Thor Dai Teocri Adorato Qual Nume È Qui Disteso Disse E Contra L'estinto Opera Crudele Meditando Dei Piegli Fora I Nervi Del Calcagno Al Tallone Ed Un Guinsaglio Inserto Vibovino Al Cocchio Illega Andar Lasciando Strascinata A Terra Il Bel Capo Sul Carro Indi Salito Con Le Le Gloriose Spoglie Stimolò Col Flagello A Tutto Corso I Corridori Che Volar Bramosi Lo Strascinato Cadavere Un Nembo Sollevava Di Polve Onde La Sparta Negra Chioma Agitata E Il Volto Tutto Bruttavasi Quel Volto Impria Si Bello All'orda Giove Abbandonato All'ira Degli Nemici Nella Patria Terra All'atroce Spettacolo Si Svelse La Genitrice I Crini E Via Gittando Il Regalvelo Un Ululato Mise Che Alle Stelle Nandò Plorava Il Padre Miseramente E Gemiti E Singulti Per La Città Sudian Come Se Tutta Dalle Celse Sue Cime Arsa Cadesse Rattenevano A stenti I Cittadini Il Reccanuto Che Di Duol Scoppiando Dalle Dardanie Porte A Tutto Costo Fuor Voleva Gittarsi S'avvolgea Il Misero Nel Fango E A Tutti A Nome Chiamandoli E Pregando Ah Vi Scostate Lasciatemi Gridava È Intempestivo Ogni Vostro Timor Lasciate Amici Chio Menesca Chio Vada Tutto Solo Alle Navi Nemiche Io Vò Cadere Supplichevole Ai Piedi Quell'iniquo Violento Uccisor Chissà Che Il Crudo Il Mio Crim Bianco Non Rispetti E Senta Pietà Di Mia Vecchiezza E Ipure A Un Padre Danni Carco Peleo Che Generollo E Dei Teocri Nutrillo Alla Ruina Soprattutto Alla Mia Tanti Uccidendo Giovinetti Miei Figli Nemmi Dolgo Sì Di Lortutti O E Quanto D'un Solo Quanto Dettor Di Cui Trarrammi In Breve Lempia D'oglia Alla Tomba Loi Fossei Morto Tra Le Mie Braccia Almen Così La Madre Che Sventurata Partorillo E Io Stesso Sfogo Avremmo Di Pianti E Di Sospiri O Figlio Tu Sei Morto Ed Io Vivo Io Giunta Al Sommo Delle Sventure Te Perdendo Ai Lassa Te Che In Ogni Momento Eri La Mia Gloria Il Sostegno Della Patria Tutta Che T' Accogliaco Al Nume Ai Ne Saresti Vivo Il Decoro E Ne Sei Morto Il Lutto Seguì A Questo Parlar Di Pianto Un Fiume Ma Del Fatto Dettor Nulla Per Anquandromaca Sapea Che Nullo A Lei Del Marito Rimasto Anzi Alle Porte Recato Avea L'Avviso Nell'interne Regge Stanze Tessendo Ella Si Stava A Doppia Fila Una Lucente Tela Di Diverso Rabesco E Per Suo Cenno Avean Frattanto Le Leggiadre Ancelle Posto Un Tripode Al Fuoco Onde Al Consorte Pronto Fosse Al Tornar Della Battaglia Caldo Un Lavacro Non Sapea Demente Che Dai Lavacri Assai Lungi Domato Lavea Minerva Per L'Amanda Achille Ma Come Dalla Torre Un Suon Confuso Dullo L'Intese Di Lamenti Tutte Le Tremaro Le Membra Al Suo Le Cadde La Spola E Volta Le Donzelle Disse Accorrete Sollecite Seguitemi Due Di Voi Tosto Vo Vedere Che Avvenne Dell'Onoranda Suocera La Voce Mi Percuote L'Orecchio E Il Cor Mi Balza Con Sussulto Nel Petto E Manca Il Piede Certo Qualche Grand'anno In Sovrasta Di Priamo Ai Figli Allontanate Un Umi Questo Presagio Ma Ben Forte Io Temo Che Il Divo Achille All'animoso E A Nessun Prode Di Valor Secondo Così Dicendo Dalla Reggia Uscio Qual Forse Nata E Le Tremava Il Core La Seguiva Neancelle E Fra Le Turbe Giunta Alla Torre S'arrestò Girando Lo Sguardo Intorno Dalle Mura Li Vide Il Riconobbe Da Corsier Veloci Strascinato Davanti Alla Cittade Verso Le Navi Indegnamente Oscura Notte I Rai Le Coperse Ed Ella Cadde All'Indietro Svenuta Si Scomposero I Leggiadri Del Capo Dornamenti E Nastri E Bende L'Intrecciata Mitra E La Rete Ed Il Vel Che Dielle In Dono Laurea Venere Il Dic Dalle Case D'Ezione Torla Si Condusse Di Molti Doni Nuziali Ornata Affollarsi Pietose A Lei Dintorno Le Cognate Che Smorta Tra Le Disse O Me Deserta O Sposo Mio Noi Dunque Nascemmi Entrambi Col Medesmo Fato Tu Nella Reggia Del Tuo Padre Ed Io Nella Tebana Ipoplaco Selvosa Seggio De Ezion Che Pargoletta Levò Mi Meschino Una Meschina Non M'avesse Generata Ai Regni Tu Di Pluto Discendi Entro Il Profondo Sen Della Terra E Me Qui Lascia Lutto Vedova In Reggia Desolata Intanto Del Figlio Aime Che Fia Figlio Infelice Di Miserandi Genitor Bambino Egli E Del Tutto Ancor Né Tu Puoi Morto Più Farti Suo Sostegno Ettore Mio Né Il Padre Vendicar Che Dove Pursia Che Degli Achei La Lagrimosa Guerra Egli Sfugga Non Di Mendolenti Trarrà Sempre I Suoi Giorni E A Lui Supplice Indigente Va Del Padre Agli Amici E L'uno Il Saio Tocca All'altro La Veste Il Più Pietoso Gli Accosta Alquanto Il Nappo E Il Labbro Bagna Non Il Palato Ed Altro Tal Che Lieto Va Di Padre Di Madre Alteramente Dalla Mensa Gli Ributta E Lo Percote Villano Gli Grida Sciagurato Esci Tuo Padre Qui Non Siede Aldesco Torna Allor Lagrimando Astianatte Alla Vedova Madre Egli Che Dianzi Deletti Cibi Si Nudria Scherzando Sul Paterno Ginocchio E Quando E Stanco D'Innocenti Trastulli Al Dolce Sonno Chiudea Le Luci Alla Nutrice In Grembo Dentro Il Sole Ticciuol Su Molli Piume Sazio Di Gioia Il Corso Addormentava E Quanti Or Privo Dell'Amato Padre Ai Quanti Affanni Soffrirà Ne Punto D'Astianatte Gioveragli Il Nome Che Gli Posero I Troi Perché Le Porte Tu Sol Ne Difendevi E Lardo Emura Or Te Sullido Fra Le Navi E Lungi Da Chi Vita Ti Die Lubrici Vermi Roderan Come Sazio Avrai Dei Veltri Nudo Le Gole Ai Nudo E Nella Reggia Tante Tutte Alle Fiamme Gitterò Le Io Stessa Onde Al Cospetto Dei Troiani Almeno Questo Segno D'Ono Ti Sia Renduto Così Dicea Piangendo E Dal Suo Pianto Coi Sospiri Facean Eco Le Donne Libro Ventesimo Terzo Mentre In Troia Si Piange All'Ellesponto Giungo Gli Achivi E Sbargesi Ciascuna Alla Sua Nave Ma All'andar Dispersi Non permise Il Pelide Ai Bellicosi Suoi Mirmidoni Da Cui Citto Disse Miei Diletti Compagni E Cavalieri Non Distacchiamo Per Ancorda I Cocchi Corridori Procediamo Con Questi A Piangere Patroclo E Tributargli L'onor Dovuto Ai Trapassati E Quando Avrem Del Pianto Al Cor Dato Il Diletto Sciolti Destrieri Appresterem Le Cene Disse E Tutti Innalzar Ristretti Insieme Il Funebre Lamento Achille Il Primo Corser Tre Volte Con Le Bighe Intorno All' Estinto Ulurando E Nei L'or Petti Destò Teti Di Pianto Alto Desio Si Bagnava Di Lagrime L'arena Di Lagrime Gli Usberghi Cotant' Era Il Desiderio Dell'eroe Perduto Ma Fra Tutti Piagna Dirottamente Achille E Poste Le Omicide Mani Dell' Dottore Il Corpo Al Tuo Pie Strascinato Farò Pasto Dei Cani E Alla Tua Pira Dodici Capi Troncherò Deletti Figli Dei Teucri Di Tua Morte Irato Disse Ed Opera Crudel Contra Il Divino Ettore Volgendo In Suo Pensiero Il Trasse Per La Polve Boccon Presso Al Feretro Del Figliual Di Menezio E Agli Altri Intanto Scinsero Molti Candidi Buoi Molte Belando Cadean Capre Scannate E Pecorelle E Molti Di Pinguedine Fiorenti Cinghiai Sannuti Alle Vulcani E Vampe Venian Distesi A Brustolarsi Il Sangue Scorrea Dintorno Al Morto In Larghi Livi Al Somma Tride Intanto I Prenci A Che Scortar Vinto Da Preghi E Per L'amico Sempre Dire Infiammato Il Repelide Onde Il Pelide Indur Se Gli Riesca A Lavarsi Del Sangue Ogni Sozzura Recusollo Il Feroce E Fermamente Giorò Non Sia Per Giove Ottimo E Sommo Che Lavacro Mi Tocchi Anzi Che Opponga L'amico Mio Sul Rogo E Gli Consacri Sull' Eretto Sepolcro Il Crin Reciso Ah Ma I Pari Dolor Finch' Io Mi Viva In Questo E Qual Convienzia D'illustre Defunto Che Nell'altra Notte Discende Le Cataste Appresti Onde Rapido Il Foco Lo Consumi E Tolto Agli Occhi Il Doloroso Obietto Torni In Le Schiere I Consueti Uffici Obedir Tutti Al Detto E Prontamente Poste Le Mense A Convivarsi Diero E Vivandò Ciascuno A Suo Talento Del Cibarsi E Del Ber Spenta La Voglia Tutti Sbandarsi Alle Lortende E Al Sonno Cesser Le Membra Ma Del Mar Sonante Lungo Il Lido Si Stese In Mezzo Ai Folti Tessali Achille Sulla Nuda Arena Di Cui L'onda Agli Estremi Orli Lambia Ivi Stanco Di Gemiti E Sospiri E Della Molta Imperseguendo E Torre Sostenuta Fatica Il Dolce Sonno Alleggiatore Dell' Mille Nella Voce Nella Statura Nelle Vesti E Tale Sovra Il Capo Gli Stette Così Disse Tu Dormi Achille Né Di Me Più Pensi Vivo Mamasti E Morto M' Abbandoni E Tosto Mi Sotterra Onde Mi Si Adatto Nell' Orco Penetrar Respinto Io Ne Son Dalle Vane Ombre Defunte Né Mischiarmi Con L' Di Là Dal Fiume Mi Si Concede Vagabundo Io Quindi Ma Giro Intorno Alla Magion Di Pluto Orde Porgi La Man Che Te Co Io Piang Anc' Una Volta Però Che Consunto Dalle Fiamme Del Rogo A Te Dell' Orco Non Tornerò Più Mai Più Non Potremo Vivi Entrambi E Lontan Dagli Altri Amici Seduti In Dolci Parlamenti Aprire I Segreti Del Cor Che Niemura Venti Prego Mio Caro E Raccomando Che Tu Non Voglia Se Mi Sei Cortese Dal Tuo Disgiunto Il Cenermio Noi Fummo Nella Tuareggia Allor Nudriti Insieme Che Menezio Dopunte Aftia Menommi Giovinetto Quel Dì Che Per Lalite Degli Astragali Rato E Fuor Di Senno Danfidamante A Morte Misi Il Figlio Mio Malgrado Accolse Il Re Peleo Nei Suoi Palagi Umanamente E Posta Nell'educarmi Diligente Cura Minomotto Donzello Una Solurna Chiuda Dunque Le Nostre Ossa Quellurna Che Dorti Di Alla Tua Madre Divina A Che Ne Vieni O Anima Diletta Gli Rispose Il Pelide E A Che Mi Ingiungi Partitamente Queste Cose Io Tutto Che Comandi Farò Ma Detta Pressa Chiota Bracci Che Stretti Almen Per Poco Gustiam La Trista Volutà Del Pianto Così Dicendo Con L'aperte Braccia Amoroso Avventossi E Nulla Strinse Che Stridendo Calò L'ombra Sotterra E Svanì Come Fumo In Pier Rizzossi Sbalordito Il Pelide E Palma A Palma Battendo In Suono Di Lamento Disse O Ciel Dell'orco Gli Abitanti Andunque Spirte D'ombra Ma Non Corpo Alcuno Il Misero Patroclo In Questa Notte Sovra Il Capo Mistette Il Sospiroso Spettro Piangente Tutto Adesso Al Vivo E Più Cose Mi Giunse Ad Una Ad Una Ridestar Delle Lagrime La Brama Queste Parole Raddoppiossi Il Lutto Sul Miserando Corpo E L'alba Intanto Colorose Odito L'oriente Apria Da Tutte Parti All'orfe Celatride Dalle Trabacche Uscir Giumenti E Turbe Per Lo Trasporto Del Funereo Bosco Duce Il Valente Merion Del Pro Dei Domeneo Scudier Givan Costoro Di Corde Armati E Di Taglienti Scuri Coi Giumenti Dinanzi E Per Distorti Asprigreppi Montando E Discendendo E Rimontando Agli Artiboschi Al Fine Giunse Dell' Lida Che Difunti Abbonda Quidi Ar Subitaman Con Affilate Bipenni Al Taglio Dell'Aere Querce Che Strepitose Al Suo Alcadeano E Poscia Legavansi Spaccate In Sulla Schiena Dei Giumenti Che Ratte Orme Stampando Scendean Bramosi Da Rivar Pei Folti Roveti Alla Pianura E Li Seguieno Carchi Il Dosso Di Ciocchi Tagliatori Che Tal Di Merion Era Il Precetto Giunti Sul Lido Scaricarle Somme Ne Fercatasta Alluogo Ove Il Pelide Un Tumulo Sublime Al Morto Amico E Da Se Stesso Disegnato Avea E Tutta Apparecchiata In Questa Guisa L'immensa Selva Riposar Seduti Nuovi Cenni Aspettando Intanto Achille Ai Bellicosi Mirmidon Comanda Di Porsi In Armi E Da Giogar Ciascuno Alle Bighe Ed Estriere Sursero Quelli Frettolosi E Fur Tutti In Tutto Punto Montan Sui Cocchi Aurighi E Duci E Danno Alla Pumpa Principio Immenso Un Nembo Di Pedoni Li Segue E A Questi In Mezzo Di Patroclo Procede Il Cataletto Dai Compagni Portati Che Sul Morto Venian Gittando Le Recise Chiome Di Che Tutto Il Coprían Diretro Giunti Al Luogo Lordetto Il Mesto In Carco Deposero E Al Ribucco Intorno A Quello Adunar Pronti La Funerea Selva Recatosi In Se Stesso Un Altro Avviso Fece Allora Il Pelide Allontanossi Dal Rogo Al Quanto E Il Biondo Si Recise Che Allo Sperchio Nudria Florido Crine E Al Mar Guardando Condolorsi Disse Sperchio In Vanti Promise Il Padre Mio Che Tornando Al Natio Dolce Terreno Io T'avrei Tronco La Mia Chioma E Offerto Una Sacra Catumbe Ed Immolato Cinquanta Agnelli Accanto Alla Tua Fonte Ovai Dell'Ubro Ed Odorati Altari Del Canuto Peleo Fu Questo Il Voto Tu Non Il Compiesti Poiché Dunque Or Tolto Ne Alla Patria Il Ritorno Abbia Il Mio Crine L'eroe Patroclo E Lo Si Porti Seco Così Detto Alla Manda Il Caro Amico Pose La Chioma E Rinnovossi Il Pianto Dei Circostanti E Tra Gli Ume Gli Avria Colti Il Cader Della Diurna Luce Se Non Si Fea Davanti Al Grande Atride Il Figlio Di Peleo Con Questi Accenti Agamennun Di Lagrime Potremo Satollarci Altra Volta Or Tu Cui Tutti Obbediscono Gli Achei Tu Li Congeda Da Questa Pira E A Ristorar Li Manda Con La Mensa Le Membra Avremo Del Resto Noi La Cura Che Nostro Innanzi A Tutti Dell'esequie Il Pensiero Rimarranno Nosco A Taluopo Di Pietà Dei Duci Udito Questo Agamennun Disperse Tosto Le Schiere Per Le Tende E Soli Vi Restaro I Deletti Al Ministero Delle Esequie Del Rogo Essi Una Pira Cento Piedi Sublime In Ogni Lato Innalzar Primamente E Sovra Il Sommo D'angoscia Oppressi Collocar L'Estinto Poi Davanti Alla Pira Una Gran Torna A Squaiar Di Precipitoso E I Poscia E Sospiroso Sulla Pira Gittò Quattro Corsieri D'alta Cervice E Due Smembrati Cani Di Nove Che Del Sir Nudria La Mensa Preso Al Fin Da Spietata Ira Le Gole Di Dodici Segò Prestanti Figli Dei Magnani Miteocri E Sulla Pira Scagliandoli Destò Del Fuoco In Quella L'invito Spirito Struggitor Che Il Dici D'illustre Sangue Troiani Si Consuma Anteco In Queste Fiamme Ed Ettore Fia Pasto Delle Fiamme Non Già Ma Delle Belve Queste Minacce Ifea Ma Gli Incitati Mastin La Salma Non Toccar De Torre Che Notte Dì Sollecita La Figlia Di Giove Citerea Gli Allontanava E Il Cadavere Unie Ad Una Celeste Rosata Essenza Che Suto Innoqua Fosse Dell'Igno Sole La Virtute Attiva Ma Del Morto Patroclo Il Rogo Ancora Non Avvampa Allor Prende Altro Consiglio Il Divo Achille Trattosi In Disparte Ai Due Venti Ponente Tramontana Sopplicando Solenni Ostie Promette E In Aurea Coppa Ad Ambedue Libando Di Venirne Li Prega E Intorno Al Morto Sì Le Fiamme Animar Che In Un Momento Lo Si Struggano Tutto Esso E La Pira Udito La Veloce Iride Il Prego Ai Venti Lo Recò Che Accolti Insieme Nella Reggia Di Zefiro Un Festivo Tenean Convito S'arrestò La Diva Sulla Marmore A Soglia E Alla Sua Vista Sursero Tutti Frettolosi Ognuno A Secchia Molla Ognun Le Offerse Il Necatombe E Bramo Nei Sacrifici Avermi A Parte Io Pure Ma Il Pelide Te Borea E Te Sonoro Zefiro Prega Di Soffiar Nel Rogo Su Cui Giace Di Patroclo La Spoglia Degli Achei Tutta Deplorata E Molte Vittime I Voffre Se Avamparlo Fate Cosiddetto Disparve E Quei Levarsi Con Immenso Stridor Densate Innanzi A Selle E Strepitoso Inmane Incendio Si Destò Dai Forti Soffi Agitata Di Vampo Sublime Tutta Notte La Fiamma E Tutta Notte Il Pelide Da Vasto Aureo Cratere Il Vino Attinse Con Ritonda Coppa E Spargendola Al Suol Devotamente Nirrigava La Terra E L'Infelice Ombra Invocava Dell' Estinto Amico Come Un Padre Talor Piange Bruciando L'ossa Pagno Geme Il Pelide E Crebri Alti Sospiri Traendo Intorno Al Rogo Si Strascina Come Poi Nunzio Della Luce Al Mondo Lucifero Brillò Dopo Cui Stende Sul Pelago L'Aurora Il Croceo Velo Morì La Vampa Sul Consunto Rogo E Per Lo Traccio Mar Che Rabuffato Mugia Tornaro Alle L'or Case I Venti Stanco Allora Il Pelide E Ani Che Alla Tride In Folla Si Raccogliean Destollo E Surse E Assiso Così L'or Parlò Sopremo Atride E Voi Primati Degli Achei Spegnete Voi Tutti Ormeco Con Purpureo Vino Di Tutto Il Rogo Impria La Brage E Poscia Raccogliam Di Patroclo Attentamente Le Sacrate Ossa E Scherner Le Fia Lieve Impero Che Nel Mezzo Doi Si Giacea Della Catasta E Gli Altri All'orlo Estremo Separati Furarsi Alla Rinfusa E Uomini E Cavalli Indi Dopimo Doppio Zirbor A volte In Urna D'oro Le Riporremo Finchè Vegna Il Giorno Chi Oppur Di Pluto Alla Magion Discenda Non Vogli Serga Una Superba Tomba Ma Modesta Potrete Ampie E Sublime Voi Poscia Alzarla O Duce Spensero Alla Prima Le Vive Brage E Giù Cadde Profonda La Cenere Adunar Quindi Piangendo Del Mansuetero E Le Candidossa Le Composer Nell'urna A volte In Doppio Adipe E Dentro Il Padiglion De Poste Di Sottillino Le Coprir Ciò Fatto Disegnar Presti Intondo Il Monumento Negittaro Dintorno All'Arsapira I Fondamenti D'ammassar Di Sopra Lo Scavato Terreno E Affin Condotta Alla Tomba Si Partian Ma Li Rattenne Il Pelidee E Lì Fatto In Ampio Agone Il Popolo Seder Dei Ludi I Premi Fedda E Legni Recar Tripodi E Vasi E Destrieri E Giumenti E Generosi Tauri E Captive Di Gentil Gentil Gentilio E Una Giumenta Che Al Sestanno Già Venne Ancora Non Doma E Il Sen Già Grave Di Bastarda Prole Al Secondo Un Lebete Intatto E Bello E Di Quattro Misure Al Terza Auriga Al Quarto Un Doppio Aureo Talento E Al Quinto Una Coppa Dal Foco Ancora Non Tocca Surte In Piedi Allor Disse Atride Argivi Gioventù Bellicosa A Voi D'innanzi Ecco I Premi Che Attendono Nel Circo Degli Aurighi Il Valor S'altra Cagione Quest'Iludi E Citasse I Primi Onori Miei Per Certo Sarian Che La Prestezza Dei Miei Destrieri Non Appari E Voi Lo Vi Sapete Però Che Sonessi Immortali Donò Li Il Ren Nettuno Al Mio Padre Peleo Che A Me Licesse Queto Io Dunque Starommi E Quieti Insieme I Miei Cavalli I Miseri Perduto Hanno Il Lor Forte Condottiero E Mite Che Lavarne Solea Le Belle Chiome Alla Chiara Corrente Ed Irrorarle Di Liquidolio Rilucente Ed Ora Piangono In Moti Con Le Meste Giubbe Al Suol Diffuse E Il Cor Di D'olio Oppresso Chiunque Degli Achei Pertanto Aspeme Big Perito Agitator Mosse Secondo Il Gagliardo Tidide Di Omede Coi Destrieri Di Troe Tolti A Denea Cui Da Morte Campollo Pradapollo Il Biondo Menelao Sangue Di Giove Levossi Il Terzo E Sotto Al Giogo Addusse Due Veloci Cavalli Il Suo Podargo Ed E E Da Del Fratello Una Puledra Della Ringo Bramosa Meraviglia Donata Al Rege Agamennon Lavea L'Anchisia De Che Polo Onde Francarsi Dal Seguitarlo A Troia E Neghittoso Nell'opulenta Sicion Sua Stanza Rimanersi A Fruir Le Concedute Del Saturnio Signor Molte Ricchezze Del Magnanimo Nestore Buon Figlio Antiloco Aggiogò Quarto I Criniti Suoi Cavalli Di Pilo Ancor Del Cocchio Buoni Al Tiro Si Trasse Il Vecchio Padre A Lui Già Saggio Per Se Stesso E Un Saggio Utile Avviso Gli Porgea Dicendo Antiloco Te Amar Giove Nettuno Giovani Ancora E Terudir Di Tutta L'Arte Equestre Perciò Poco Fia L'uopo D'ammaestrarti Però Che Sai Destro Girar La Meta Ma Son Tardi Al Corso I Tu I Qualche Danno Io Temo Estriere Più Ratti Agli Altri Ma Non Arte Né Scienza Maggiore Dunque O Mio Caro Tutti Richiamo Al Cor Gli Accorgimenti Se Vuoi Che Il Premio Da Tue Mann Non Fugga L'arte Più Che La Forza Alfabro E Buona Con L'arte In Mar Da Venti Combattuto Regge Il Piloto La Sua Presta Nave E Con L'arte Il Cocchiere Passa Il Cocchiero Chi Sol Del Cocchio E Dei Corsiers Si Fida Qua E L'Asa Gira Senza Senno Incerti Divagano I Cavalli Ed E Non Puote Più Governarli Ma L'Esperta Auriga Benché Meno Valenti I Suoi Sospinga Sempre Ha L'Occhio Alla Meta E Volta Stretto E Sa Come Lentare Sa Come A Tempo Con Fermi Polsi Rattener Le Briglie Ed Osserva Il Rival Che Lo Precede Or La Meta Perché Tu Senza Errore La Distingua Dirò Sorge Da Terra Alto Sei Piedi Un Tronco Di Larice O Di Quercia Che Sia Secco E Da Pioggia Non Potrefatto Ancora Stan Quinci E Quindi Dove Sbocca La Via Due Bianche Pietre Da Cui Si Stende Tutto Piano In Giro Dei Cavalli Lo Stadio O Che Sepolcro Questo Si Fosse D' Un Illustre Estinto O Con Fin Posto Dalla Prisca Gente Meta Al Corso Lo Fece Oggi Il Pelide Tu Fa Di Rasentarla E Vi Sospingi Vicino Il Cocchio E Corridori Alcun Poco Piegando Alla Sinistra La Persona E Vedi Ve che Non La Tocchi In Franton Andrebbe Il Carro Offesi Corridori E Tu Deliso E Di Snor Coperto Si Dunque Saggio E Cauto Ove La Meta Trascorrer Netto Ti Riesca Alcuno Non Fia Che Poi T' Aggiungo Ti Trapassi No San Quattergo Ti Venisse A Volo Quell' Ladrasto Corsier Nato D' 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 Il Veloce Arione O Quei Famosi Che Qui La Omedonte Undì Nutria Divisate Al Figliuol Distintamente Queste Avvertenze Si Raccolse Il Veglio Nell' Erboso Suo Seggio Ultimo Intanto Non Bella Coppia Di Corsier Superbri Merion Nell' Alizza Era Venuto Montati I Carri Si Gittar Le Sorti Agitolle Il Pelidee E Uscì Primiero Antiloco Indie Omelo Indie Latride Fu Quarto Merion Quinto Il Fortissimo Di Omede Locarsi In Ordinanza Tutti Ed Achille Mostrò L'or Lontana Nel Pian La Meta A cui Giudice Avea Posto Del Padre Lo Scudier Fenice Venerando Vegliardo Onde Notasse Le Corse Attento E Riferisse Il Vero Stavano Tutti Con Le Sperze Alzate Sugli Ardenti Destrieri E Dato Il Segno Lentar Tutti Le Briglie E Coi Flagelli E Coi Gridi Animaro E Generosi Corsier Che Ratti Si Lanciar Nel Campo E Dall'ido Spariro In Un Baleno Sorge Sotto I L'or Petti Alta La Polve Che Di Nugolo Aguisa O Di Procella Si Condensa E Al Vento Abbandonate Svolazzano Le Giubbe Or Vedi Cocchi Rad Derbassi La Terra Ed Or Sublimi Balzarsi Né Perciò Perde Mai Piede Degli Aurighi Veruno E Batte A Tutti Per Desiderio Della Palma Il Core E In Un Nembo Di Polve Ognun Da Spirto Ai Suoi Volanti Alipedi Varcata La Meta E Preso Il Rimanente Corso Di Ritorno Alle Mosse Allor Rifulse Di Ciascun La Prodezza Allor Si Stese Nello Stadio Ogni Cocchio Innanzi A Tutti Le Poledre Volavano Veloci Del Ferezia De Omelo E Dopo Queste Ma Di Poco Intervallo I Corridori Di Troe Guidati Dal Tidide E Tanti Minenti Che Ognor Parian Sul Carro Montar De Omelo A Cui Coi Fiati Ardenti Gli Scaldano Le Spalle E Gialle Toccano Con Di Dolor Legote In Undar Dell'eroe Vista De Omelo Lontanarsi Più Rapida La Biga E Per Difetto Di Flagell Più Lenta Correr La Sua Ma Pallade D'Apollo Scorta La Frode Ed Del Tidide Il Danno Presta Lui Corse E Alla Sua Man Rimessa La Sferza Aggiunse Corridor L'Alena Indi Al Figlio D'Admeto Avvicinò Sirata E Il Giogo Gli Spezzò Turbatesi Sviar Le Cavalle Andò Per Terra Il Timon Riversossi Il Cavaliero Presse La Ruota E Il Cubito E La Bocca Lacerossi E Le Nari E Sulle Ciglia Ne Be Pesta La Fronte Le Pupille Sempir Di Pianto S'arrestò La Voce E Diomede Il Trapassò Sferzando Gli Animosi D'Estrier Che Innanzi A Tutti Scappan Di Molto Però Che Minerva Gli A Forza E Vincitor Vuole Il Tidide Vien Dopo Questi Menelao Cui Premi Di Nestero Il Figliuol Che Confortando I Paterni D'Estrier Grida Correte Stendetevi Prestissimi Non Io Già Vi Comando Gareggiare Con Quelli Del Forte Diomede A Quai Minerva Di Ellali Al Piede A Lui La Palma Solo Raggiungete La Tride E Non Soffrite Restando Addietro Che Eta Una Giumenta Vi Sorpassi Di Corso E Disonori Che Lentezza S'è Questa Ov'è L'antica Vostra Prestanza Io Lo Vi Giuro E Il Giuro S'adempirà Se Pigri Un Premio Vile Riportere Negletti Anzi Trafitti Da Dopopoco Il Passo Angusto Del Concavo Cammin V'era Una Frano Ove L'acqua Invernale Raccolta In copia Dirotta Avea La Strada E Tutto Intorno Affondato Il Terreno Per Quella Parte Si Drizzava La Tride Onde Il Concorso Ischivar Delle Bighe Ivi Si Spinse Antiloco Pur Esso E Deviandolo Dalla Carriera Un Cotal Poco E Forte Flagellando I Stretta E La Via Aspetta Che S'allarghi E Trapassarmi Potrai Qui Entrambi Romperemo I Cocchi Antiloco Non Lode E Stimolando Più Veemente I Corridor S'Avanza Quant'è Il Tratto Di Un Disco Da Robusto Giovin Scagliato Per Provare Sue Forze Tanto Trascorse La Nestoria Viga Iscansossi La Tride E Volontario I Suoi Destrieri Rallentò Temendo Che Da Quegli Altri Urtati In Quello Stretto Non Gli Versi Nel Cocchio E Al Suol Stramazzino Essi Medesmi Nel Voler Per Troppo Amor Di Lode Accelerarsi Intanto Dietro Al Figlio Di Nestor E La Tride Gridar Sudiva Antiloco Non Avvi Il Più Tristo Di Te Vapore Attorto Noi Saggio Ti Tenemmo Ma Tu Premio Non Toccherai Per Dio Se Pria Non Giuri Quindi Animandi Suoi Corsier Dicea Non Mi Pigrite Non Mi State Afflitti Pria Di Voi Perderan Quelli La Lena Che I Son Vecchie Ambidue Così Lur Grida Ed Ocili Destrieri Alla Sua Voce Doppiaro Il Corso E Tosto Li Raggiunsero Nel Circo Assisi Intanto I Prenci Agai Stavansi Attenti Lontano Dita Del Prima Origa Che Venia Alla Voce Lo Conoppe E Distinse Il Precorrente Destrier Che Tutto Sauro In Fronte Avea Bianca Una Macchia Tonda Come Luna Rizzossi In Piedi E Disse Ho Degli Achei Prenci Amici Mi In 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 Sembrano Da Quei Di Prima E D' Altro Il Condottiero Le Poledre Che Dianzi Erano Davanti Forse Sofferto An Qualche Sconcio Al Certo Girar Primiere Le Vide O La Meta Or Come Che Pel Campo Il Guardo Io Volga Più Non Le Scorgo O Che Scappar Di Mano Alla Origa Le Briglio Che Non Se Per Attener Nella Foga E Non Fennetto Il Giro Della Meta E Forse Qui Vi Cadde In Franze La Biga E Le Cavalle Deviar Furiose Or Voi Puranko Alzatevi E Guardate Io Non Discerno Abbastanza Ma Parvi Essere Quel Primo Letolo Prence Argivo Di Omede Che Vai Tu Vaneggiando Aspro Riprese Agli A Cedo I Leo Quelle Che Miri Da Lungi A Noi Volar Quelle Davanti Son Qual Priade O Melo Le Puledre E Nera Gesso Le Briglie E A Lui Crucioso Dei Cretesi Il Sire Maledico Rissoso In Questo Solo Tra Noi Valente Ed Ultimo Nel Resto Villano Agliace Deponiam Su Via Un Tripode Un Le Bete E Agamennone Giudichi E Dica Che Corsier Sian Primi E Pagando Il Saprai Sorge Parato A Far Risposta Con Acerbi Detti Lo Stizzito Ilide E La Contesa Crescea Ma Grave La Precisa Achille Fine O Doci Ad Un Ontuoso Ed Indecoro Parlare Che In Altri Bias Meleste In Pace Sedetevi E Guardate I Gareggianti Corridori Son Presso E Voi Bentosto Chi Sia Primo Saprete Chi Secondo Fra Questo Dire A Furia Ecco Il Liga Dor Raggiante Di Stagno Si Rivolve Dietro I Ratti Corsiers Il Lieve Il Cocchio Che Appena Vidi Della Ruota Il Solco Nella Sabbia Sottil Giunto Alle Mosse Fra Le Plaudenti Turbe Il Vincitor Fermossi Un Rivo Di Sudor Dal Collo E Dal Petto Scorrea Degli Anelanti Corsieri Ed Esso Dal Lucente Carro Leggerdo Un Salto Al Suolgi Tossi E Al Giogo Lo Scudiscio Appoggiò Neste Teabbada Stenelo Il Suo Forte Scudier Che Pronto Il Tripode Si Tolse La Donzella Premio Del Corso E Consegnato Il Tutto Ai Prodi Amici I Corridor Disciolse Secondo Giunse Antiloco Che Aveva Non Per Rattezza Di Destrier Precorso Menelao Ma Per Arte E Non Di Meno Questi Attergo Gli Assi Che Quasi Il Tocca Quanto Si Scosta Dalla Ruota Il Piede Di Corsier Che Pel Campo Alla Distesa Trage Sul Cocchio Il Suo Signor Lambendo Coi Crini Estremi Della Coda Il Cerchio Del Volubile Giro Che Diviso Da Minimo Intervallo Ognorsi Volve Dietro I Rapidi Passi I Valatride Sol Di Tanto Discosto Allor Dal Figlio Di Nestore Quantunque Egli Da Prima Fosse Rimasto Un Trar Di Disco Indietro Ma Della Gamennonia Eta Fu Tale La Prestezza E Il Valor Che Tosto Il Giunse E L'avria Pure Oltrepassato E Fatta Non Dubbia La Vittoria Ove Più Lunga Stata Si Fosse D'ambedue La Corsa Seguì Alla Tride Merion Preclaro Scodiero Di Domeneo Distante Il Tiro D'Una Lancia Perché Belli Ma Pigri Corridori Egli Ebbe E Perché Desso Era Il Mendestro Nel Guidare La Biga Ultimo Ne Venia Ad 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 Stento Il Cocchio Traendo Ed Innanzi Cacciandosi Destrieri Lo Compianse Come Lo Vide Achille E Circondato Dagli Achei Proferì Queste Parole Ultimo Giunge Il Più Valente Orvia Giammi Il Premio Secondo Egli N'è Degno Ma Il Primo Al Figlio Di Tideo Si Resti Lodar Tutti Il Decreto E Fra Gli Applausi Degli Achei Sull' Istante Egli Donata La Giumenta Gli Avria Se Posta In Campo La Sua Ragione Antiloco Al E Non Saria Ultimo Giunto Nell' Illustre A Ringo Che Se Di Lui Pietà Ti Muove E Questa Al Corte Grato Nella Tenda Hai Molte D'auro Bronzo E Conserve Hai Molto Greggie Hai Fanciulle Cavalli E Tu Il Presenta Di Queste Cose Sian Maggiori Ancora Ma In Altro Tempo O Se Il Vuoi Pure Adesso Onde Ten Megna Dagli Che E La Lode Ma Questa Io Non Vo Darla E Dovrà Me Cosperimentarsi Ogni Uom Che La Pretenda Delle Franche D'antiloco Parole Compiaciuto Sorrise Il Divo Achille Coi Caro Amico Egli Era E Gli Rispose Antiloco Tu Vuoi Che Sabbia O Melo Di Ciò Che In Serbo Io Tengo Altro Presente E L'avrà Gli Darò D'asteropeola Di Bronzo Lorica A Cui D'intorno Scorre Un Bell Orlo Di Fulgente Stagno Lavoro Di Gran Pregio E Così Detto Al Su Fedele Automedonte Impose Di Recarda La Tenda La Lorica Volò Quegli E Recolla Al Su Signore Che Inman La Pose Dell'allegro Eumelo Contro Antiloco Allor Surse Il Cor Piano Di D'oglia E Dira Menelao L'araldo Misegli Tosto Nelle Manno Scettro E Silenzio Intimo Quindi L'eroe Così Prese A Dir O Tu Che Per L'innanzi Grido Avevi Di Saggio Che Facesti Disonestasti O Antiloco La Mia Gloria E Cacciati Per Ingano Avanti I Tuoi Corsieri Assai Da Meno I Miei Scunciamente Offendesti Or Voi Qui Fate Prenci E Chivi Ragione Ad Ambedue Senza Rispetti Chi Non Vò Che Poi Dica Qualcuno Degli Achei La Tride Con Le Menzogne Antiloco Aggravando Via La Giumenta Simenò Vincendo Di Cavalli Non Giama Di Possanza E Di Forza Ma Che Senza Paura Di Biasmo Io Stesso Finirò La Lite Fiaretto Il Giudizio Or Su T'accosta Prode Alunno Di Giove E Giusta Cotisci Accorto L'altro Rispose Giovinetto Ancora Sono Io E Tu Danni E Di Virtù Mi Vinci E Dell'età De Giovanil Ben Sai Difetti Cuor Saldo E Poco Senno Simi Dunque Benigno Ecco A te Cedo L'ottenuta Giumenta E S'altro Brami Del Mio Darollo Di Cuor Pronto E Tosto Anziché L'amor Tuo Per Per Sempre O Sper Giuro Si Dicendo Di Nestor Il Buon Figlio La Giumenta Condusse Dalle Mani La Ponea Della Tride A Cui Di Gioia Intenerissi Il Cor Siccome Quando Sui Sitibondi Culti La Rugiada Spargesi E Avviva Le Crescenti Spighe A Te Del Pario Menelao Nel Petto Si Sparse La Letizia E Dolcemente Gli Rispondesti Antiloco A Te Cedo Deposta Lira Io Stesso Ongo Non Fosti Nel Leggerne Bizzarro Oggi Fu Vinto Da Sconsigliata Giovinezza Il Senno Ma Il Ben Guardarsi Dagli Inganni È Bello Coi Maggiori Nessun M'avria Placato Si Facilmente Degli Achei Ma Molto Collegregio Tuo Padre Col Fratello Per Mia Cagion Tu Soffri E Molto Sudi Perciò E Ciò Detto D'Antiloco Al Compagno Noemon La Giumenta Indì Si Tolse Il Fulgido Le Bese E Merione Che Quarto Giunse I Due Talenti D'Oro Restava Il Quinto Guiderdon La Coppa La Prese Achille E Traversando Il Piano Circo Accostossi Al Buon Nestorre E Lieto Presentò L' L'eroe Con Questi Accenti Tieni Illustre Vegliardo E Questo Dono Ricordanza Ti Sia Delle Funebri Pompe Del Nostro Patroclo Cui Lasso Non Rivedrè Mai Più Questo Voglio Che Gratuito Sia Poiché Del Cesto E Dell'Arco Il Certame Della Lotta E Del Corso Pedestre A Te Si Vieta Dalla Triste Vecchiezza Che Ti Grava Tacque E La Coppa Fra Le Magli Mise Vieto Il Veglio Accettolla Il Pie Vallento Dispossato Mi Pende Dalle Spalle L'un Braccio E L'altro Giovine Fossio Intero Di Vigorsi Come Il Giorno Che In Buprasio Gli Epei Diero Al Sepolcro Il Regia Marinceo Proposti Ludi Dai Regali Suoi Figli Ivi Nessuno Né Degli Epei Né Dei Medesmi Pili Pari Mistette Al Valor Né Manco Dei Magnani Mietoli Io Vinzi Al Cesto Il Figliuolo De Nope Clitomede Al Ceo Pleuronio Nella Lotta A Cui M'ave Sfidato Soperai Nel Corso L'agile Ificlo E Nel Vibrar Dell'asta Polidoro E Fileo Soli All'Equestre Lizza Innanzi Mandar Dattore I Figli Che Due Contrun Gelosi Invidiarmi Una Vittoria D' Infinito Prezzo Indivisi Gemelli Uno Reggeva Sempre Sempre I Destrier L'altro Dispersa E L'Ipercotea Tal Fu Già I Tempo Or Lascio Si Fatte I Giovinetti E Forza Mello Obbedire Alla Feral Vecchiezza Ma Tra Gli Eroi Fui Chiaro Anch' Io Tu Segui Del Morto Amico Ad Mercede Tutta udita Di Nestore L'Arode Entrò Il Pelide Nella Calca E Il Duro Pugilato Propose A Dursi Fece D'annodarne Il Circo Una Gagliarda Infaticabile Mula A Cui Già Il Sesto Anno Floria Non Doma Ed Adomarsi Malagevole Premio Al Vincitore Pelvinto Pose Una Ritonda Coppa Indisurse E Parlava A Tridi A Che Ecco I Premiali Due Che Valorosi Vorranno Al Cesto Perigliarsi Quegli Cui Doni Amico La Vittoria Il Figlio Di Latona E La Fermino Gli Achei Sabbia La Mula E Il Perditor La Coppa Disse E Un Uom Si Leva Forte Membruto Pugilatore Assai Perito E Peo Di Panope Figliuole Stese Alla Mula Costui La Mano E Favellò S'accosti E che Forse Non Basta Che Agli Altri Io C'è Da Imbattagliare Non Puote Avere Un Patto Un Solo Essere Di Tutte Arti Maestro Io Ve Il Dichiaro E Il Fatto Proverà Ciò Che Dico Al Mio Rivale Spezzerò Il Corpo E L'ossa Abbia Vicino Molti Assistenti A Trasportarlo Pronti Fuor Della Lizza Da Mia Forze Domo Tacque E Tutti Amutiro Eravi Un Figlio Del Taleonio Mecisteo Di Quello Che Undin L'Alta Tebe Ai Sepolcrali Ludi Venuto Del Defunto Edippo Tutti Vinse I Catmei Costui Di Nome Urialo E Guerriere Di Divo Aspetto Fu Il Solo Che Salzò Molto Dintorno Gli Sadoprava Il Grande Diomede E Coi Detti Il Pungea Lui Desiando Vincitore E Gli Stesso Al Fianco Il Cinto Gli Avvinse E Il Guanto Gli Fornì Di Duro Cuoio Già Spoglia Di Selvaggio Bue Come In Punto Si Furo Ambi Nel Mezzo Presentarsi Gli Atleti E Sollevate L'un Contro L'altro Le Robuste Pugna Si Mischiar Fieramente Odesi Orrendo Sotto I Colpi Il Crociar Delle Mascelle E Da Tutte Le Membra Il Sudor Piove Il Terribile Peo Con Improvvisa Furia Si Scaglia All'Aversario E Mentre Questi Bada Mirar Dove Ferire E Peo La Guancia Gli Tempesta In Guisa Che Il Meschin Più Non Regge E Balenando Con Tutto Il Corpo Si Rovescia In Amici Che For Del Circolo Menar Gittante Atro Sangue E I Ginocchi Egri Traente Col Capo Spenzolato Ed Indisparte Condottolo Il Posar Dei Sensi Uscito Ed Altri Intorno Gli Restaro Ed Altri Attorno Giro La Ritonda Coppa Tronco Ogni Indugio Achille Il Terzo Gioco Propose Il Gioco Della Dura Lotta E Dei Premi Femmustra Al Vincitor Un Tripode Da Fuoco E A Cui Di Dodici Tauri Il Valore Dagli Achei Si Dava E Dal Perdente Una Leggiad Rancella Quattro Tauri Estimata E Che Di Molti Bei Lavori Donneschi Era Perita Rizzossi Achille E A Quegli Eroi Rivolto Sorga Disse Chi Vuole In Questo Ludo Del Suo Valor Far Prova Immantinente Sorse L'Immane Telamonio Aiace E Il Saggio Maestro Delle Fro Di Ulisse Nel Mezzo Della Lizza Entrambi Accinti Presentarsi E Stringendosi A vicenda Con le Manforti Safferrar Siccome Due Travi Che Valente Architettore Congegna Insieme A Sostenere D'Eccelso Edificio Il Colmigno Agli Urti Invitto Degli Aquiloni Allo Stirar Dei Validi Polsi Intrecciati Scricchiolarsi Sentono Le Spalle Il Sudor Grunda E Spessi Appaiono Pei Larghi Dossi E Per Le Coste I Lividi Rosseggianti Di Sangue Ambi Del Tripode A Tutta Prova La Conquista Agognano Ma Né Ulisse Può Mai L'altro Dismuovere Atterrarlo Né Il Puote Il Telamonio Che Del Rivale La Gran Forza Il Vieta Gli Achei Noiando Ormai La Zuffa Agiace Allemolo Guerrier Fe Questo Invito Nobile Figlio Di La Erte In Alto Sollevami O Sollevo Io Te Del Resto Abbia Giove La Cura E Così Detto La Branca E L'Alza Ma Di Sue Malizie Memore Ulisse Col Tallon Gli Sperra Al Ginocchio Di Retro Vi Si Piega Tale Un Subito Colpo Che Le Forze Sciolse Ad Agiace E Resopino Il Gitta Con Ulisse Sul Petto Alto Le Vossi Dei Riguardanti Stupefatti Il Grido Tentò Secondo Il Sofferente Ulisse Alzare Da Terra L'Avversario E Alquanto Lo Mosse I Sì Ma Non Alzò Lo Intanto L'altro Gli Impaccia Le Ginocchie In Guisa Che Sosopra Ambedue Si Riversaro E Lordarsi Di Polve E Già Risurti Sariano Al Terzo Paragon Venuti Se Il Figlio Di Peleo Levato In Piedi Non L'impedia Dicendo Oltre Non Vada La Tenzon Ne Vistate O Valorosi A Consumare Le Forze Ambo Vinceste E Vavrete Qual Premio Itene E Resti Agli Altri Echivi Libero Laringo Obbedir Quegli Al Detto E Dalle Membra Tersa La Polve Ripigliar Le Vesti Pose Ciò Fatto I Premi Alla Pedestre Corsa Al Primo Un Cratere Ampio D'Argento Messo A Rilievi Contené A Sei Metri Ne Al Mondo Si Vedea Vaso Più Bello Era D'Industrie Artefici Sidoni Ammirando Lavoro E Per L'Azzurre Onde Ai Porti Di Lennno Trasportato Lave An Fenici Mercatanti E In Dono Cesso Attuante A Patroclo Poi D'Ello Il Giosonide Eoneo Prezzo Del Figlio Di Priamo Licaone E Dor Le Spose Premio Il Pelide Al Vincitor Del Corso In Onor Dell'Amico Un Grande Pingue Tauro Al Secondo All'ultimo Dor Mette Mezzo Talento E Rito Alza La Voce Sorga Chi Al Premio Delle Corse Aspira E Sursero Di Subito Il Veloce Agiacedo Ileo Lo Scaltro Ulisse E Il Nestoride Antiloco Il Più Ratto Dei Giovinetti Achei Posti In Diritta Riga Alle Mosse Ad Itollor La Meta Il Pelide Ed Il Segno In Un Baleno S'avventar Dalla Sbarra E Innanzi A Tutti Lo Il Spiccossi Ulisse A Lui Vicino Si Spingea A Quanto Di Snella Tessitrice Al Sencandido La Spola Quando Presta Dall'una All'altra Mano La Gitta E Svolge Per La Trama Il Filo E Sull'opra Gentil Pende Col Petto Così L'Incalza Ulisse E Col Seguace Piene Premi Vestigi Anzi Che Salzi Il Polverio Dintorno E Si Correndo Gli Manda Il Fiato Nella Nuca Un Grido Sorge Di Plauso D'Ogni Parte E Tutti Gli Fan Cuore Alla Palma A Cui Sospira Erano Del Corso Ormai Presso Alla Fine Quando Al Minerva L'Itaco Dal Core Mandò Questa Preghiera Odimi Odea E Soccorri Al Mio Pie La Dea L'Intese E Gli Fellievi Le Membra I Pie Le Braccia E Come Fur Per Avventarsi Entrambi Ad un Tempo Sul Premio Mari E Bocca Insozzossi Il Precorrente Divo Ulisse Il Cratere Ampio Si Prese E Lo Ilide Il Bue Della Selvaggia Fera Il Corno Impugnò All'eroe Doglioso La Lordura Sputando E Fra La Turba Ruppe In Questo Lamento E In Più Destino Per Certi Piedi Mi Rubò La Dea Che Da Gran Tempo Vado Ulisse Al Fianco E Qual I Numi Lo Vedete Onorano I Provetti Mortali Ajace Innanzi Mi Va Di Poca Etade Ulisse Al Tempo Dei Nostri Padri E Nato E Nondimeno Egli A Rubizzo E Verde E Nullo Al Corso Superarlo Potria Tranne Il Pelide Questo Sol Disse E L'Esaltato Achille Così Rispose Antiloco Non Fia Detta In Van La Tua Lode Ecco Ti D'Oro Altro Mezzo Talento E Si Dicendo Gli Elporse E Questi Giubilando Il Prese Dopo Ciò Ferrecarsi E Nell'Arena Depose Achille Una Lunghissima Asta Uno Scude Ed Un Elmo Armi Rapite Già Da Patroclo A Sarpedonte E Ritto Nel Mezzo Degli Achei Vogliamo E Disse Che Per L'Esposto Guidardone Armati Due Guerrieri Dei Più Questo Brando Indono Di Traccia Lama E Bello E Tempestato D'Argente E Chiovi Di Quest'arme Io Stesso Asteropeo Spogliai L'altre Saranno Premio Comune Ai Combattenti Io Poscia Nelle Tende Farò L'autobanchetto Surse Subitamente Al Fiero Invito Lo Smisurato Telamonio Aiace Surse Del Par L'Invito Di Omede E Armati Sin Disparte Ambo Nel Campo Pronti Alla Pugna S'avanzar Gli Eroi Con Terribili Sguardi Alto Stupore Tutti Occupava I Circostanti Achei L'uno All'altro Appressati A fiero Assalto Si Disserrar Tre Volte E Tre Alla Vita Impetuosi Sin Vestir Primiero Aiace Traforò Di Di Omede Il Rotondo Brocchier Ma Non La Pelle Dall'usbergo Difesa Indi Il Tidide Sopra La Penna Dello Scudo All'altro Spinse Rapido L'asta E Nella Strozza Gli L'appuntò Da Iace Al Fier Periglio Spaventarsi Gli Achivi E Della Pugna Gridar La Fine Premio Igual Ma Il Brando Col Bel Cinto L'eroe Di Ello Altidide Grezzo Qual Già Dalla Fornace Uscio Un Grandisco Il Pelide Allor Nel Mezzo Collocò Lo Solea L'immensa Forza Scagliarda Ezione Accostui Morte Di Apposcia Il Divo Achille E Nelle Navi Con Altre Spoglie Si Portò Quel Peso Ritto Alzossi E Gridò Sorga Chi Brahma Così Bel Premio Meritarsi In Questo Il Vincitor Savria Per Cinque Interi Giri Di Sole Di Che All'uopo Tutto Provveder Dei Suoi Campi Anche Remoti Nei Suoi Bifolchi Nei Pastori Andranno Per Bisogno Di Ferro Alla Cittade Che Questo Ne Darà Quanto È Mestiero Levossi Il Bellicoso Polipete Levossi Leonteo Forza Divina Levossi Ajace Telamonio E Seco Il Muscoloso Epeo Locarsi In Fila E Primo Epeo Scagliò L'orbe Rotato Massimo Al Destro Che Ne Rise Ognuno Il Rampollo Di Marte Leonteo Fu Secondo A Lanciar Terzo Il Gran Figlio Di Telamone Che Con Man Robusta Ogni Segno Passò Quarto Alla Fine Con Fermo Polso Polipete Il Disco Afferrò Quanto Lungi Un Pastorello Gitta Il Vincastro Che Rotato In Alto Vola Sopra L'Armento Andò Di Tanto Fuor Del Circo Il Suo Tiro Applause Tutto Il Consesso Affollarsi I Fidi Amici Del Forte Polipete E Alla Sua Nave Portar Del Disco La Pesante Massa Invitò Quindi I Sei Tieri E In Mezzo Dieci Bipenni Espose Dieci Accette E Piantato Lontano Nell'arena Un Albero Navale Avvinse A Questo Con Sottil Fune Al Piede Una Colomba Segno Alle Frecce Le Bipenni Prenda Chi L'Augell Coglie E Si Porti Quello Che Fallisca A Toccarva Dalla Fune Essendo Inferior Sabbia Laccette Ciò Detto Appena Presentossi Il Forte Rete Teucro E Merion Di Domeneo Prode Sergente E In Un Sonore Il Metto Agitate Le Sorti Usci Primiero Teucro E Tosto Lo Stral Tirò Di Forza Ma Perché Non Aveva Votata Affebo Di Primonati Agnelli Une Necatombe Sfallì L'augello Che Tallode Il Dio Gli Invidiò Sol Colse Al Piel La Fune Che Legato Il Tenea Tagliolla Il Dardo Libera La Colomba Volò Alzossi Per Lo Cielo E Fuggì Cadde La Fune Ed I Plausi Sonar Sud Di Al Arena Ratto All'ur Di Mano A Teucro Tolse Merion L'arco E Ben Presa La Mira Con Acuto E Ricadde E Si Infisse Alto Nel Suolo Di Merione Al Pie Alla Ferita Colomba Si Posò Sovra L'antenna Stese Il Collo Abbassò L'ari Diffuse E Dal Corpo Volata La Veloce Alma Dal Tronco Piombò Stupefatte Guardavano Le Lance Alzossi L'ampio Regnante Atride Agamennone Ed Il Compagno Fedel Del Re Cretese Merion Allevatosi Il Pelide Trasse Innanzi E Parlò Figlio D'Atreo Sappiamo Noi Tutti Come Tutti Avanzi E Nel Vibrar Dell'asta E Nella Possa Prenditi Dunque Questo Premio E Il Manda Alla Tua Nave A Merion Daremo Se Consenti La Lancia Ed Io Ten Libro Ventesimo Quarto Finiti Rudi S'avviar Le sciolte Turbe Alle navi Per diverse Vie E Preso Il Cibo A Placido Riposo S'abbandonar Ma Memore Il Pelide Dell'amato Compagno Il Nuovo Pianto Sciogliasi Ne Serrar Poteagli Il Sonno Di Tutte Cure Domator Le Ciglia Di Qua Di Là Si Rivolge A Membrando Il Valor Di Patroclo E La Collerati Guerrieri Affanni Insieme E I Perigliosi Trascorsi Flutti E In Queste Ricordanze Dirottamente Lagrimava Ed Ora Giacea Sui Fianchi Or Prono Ora Supino Poi Di Repente In Pie Balzato Errava Mesto Sul Lido E Quando I Campi E L'Onde Illumina L'Aurora Egli Di Nuovo A Giogati Corsier Diretro Al Cocchio Ettore Avvince Trattolo Tre Volte Di Patroclo Dintorno Al Monumento A Riposarsi Torna Entro La Tenda Boccon Lasciando Nella Polve Steso Le Sangue Corpo Ma Del Morto Eroe Impietosito Apollo Ogni Bruttura Ne Tien Rimossa E Tutto Con Laurata Egida Il Copre Perché Nulla Offesa Lo Strascinato Corpo Ne Riceva Visto Del Divo Ettore Lo Strazio Indegno Pietà Ne Venne Fortunati Eterni E Il Vegliante Argicida Ad Involarlo Incitando Venian Questo Di Tutti Era Il Vivo Desio Ma Non Digiuno Né Di Nettunno Né Dell'Aspra Vergine Dall'Azzurre Pupille Alto Riposta Nella Mente Sedea Di Queste Dive Di Pari Dell'ingiuria E L'asprezzata L'or Beltade Quel Dì Che A Lui Venute Nel Suo Sugorio E Preferì L'or Quella Che Di Fonesto Amor Contento Il Fece Quindi L'odio Immortal Delle Soperbe Contro Le Sacre Ilia Che Mura E Priamo E Tutta Insieme La Dardania Gente Ma Il Duodecimo Sole Apparso Al Mondo Febo Agli Eterni Così Prese A Dire Numi Crudeli Che Vi Fece Torre Forse Che Sugli Altari A Voi Non Di Non Renderne Il Corpo Alla Consorte Alla Madre Al Figliuolo Al Genitore Al Popol Tutto A Ciò Che Tosto E Sabbia L'onor Del Rogo E Della Tomba E Tante Onte A Qual Fine Per Servir D'Achille Alle Furie D'Achille A Cui Nel Seno Né Amor Del Giusto Né Pietà Salberga Ma Cuor Selvaggio Di Lion Che Spinto Dall'ardir Dalla Forza E Dalla Fame Il Greggio Assalta Procacciarsi Il Cibo Tale Il Pelide Gittò Via Dal Petto Ogni Senso Pietoso E Quel Pudore Che L'uom Castiga Coi Rimorsi E Il Giova Perde Taluno Ancor Più Cari Oggetti Il Fratello Di Figlio E Non Di Meno Finito Il Pianto Al Suo Dolor Da Tregua Che Nell'uom Pose Il Fatto Alma Soffrente Ma Non Sazio Costui Della Già Spenta Vita Dettorre Al Carro Illega E Morto Pur Dintorno Alla Tomba Lo Strascina Dell'amico Non È Questo Per Lui Ne Utile Ne Bello E Bad Il Crudo Che Quantunque Si Prode Egli Le Nostre Ire Non Desti Inforiando E Tanta Onta Facendo Ad Un Insensibil Terra Tacque E Irata Giunon Così Rispose Se Dettore D'Achille Ad Una Bilancia All'onor Dei Porsi E Così Piace Ai Numi S'adempia O Re Dell'arco Il Tuo Discorso Ma Di Padre Mortale Ettore Figlio E All'or La Cetra E Misto Agli Altri Banchettasti Allegro Contro Gli Dei Non Adirarti O Giuno L'interruppe Il Tonante E E Guale Onore Dar Non Vuol Sino Certo Ai Due Guerrieri Ma Carissima Inumi Era Pur Anco Tra I Teopri Tutti E Torre E A Giove In Prima Ostie Elette Mai Sempre Gli Mofferse Nell'are Mie Per Esse Per Difetto Mai Di Convivi Ne Dipingui Odori Ne Di Tazze Libate Onore Che Solo Ai Celesti È Sortito Ma Si Pongo Ogni Pensiero Di Involare L'offeso Cadavere E Sottrar L'ora Di Furto Al Fiero Achille Non Si Può Che Teti Notte Digli Ed Intorno E Tutto Osserva Pur Se Alcuno Di Teti Amme Chiami Io Tale Unmotto Le Farò Discreto Che Tutti Accetterà Di Priamo I Doni Placato Achille E Renderagli Il Figlio Disse Ed Iricol Piacche Le Tempeste Nel Corso Adegua Si Spiccò Fra Samo E L'Aspra Imbro Calò Sovra Le Brune Onde Del Mare E Il Mar Sotto Le Piante Della Diva Mugia Quindi Si Immerse Come Ghianda Di Piombo Che A Bovino Corno Fidata A Disertar Giù Scende I Crudivori Pesci E In Cavospeco Teti Trovò Che Dalle Sue Sorelle Circondata Pianiera Già Vicina Morte Del Figlio Che Nei Frigi Campi Per Ir Lungi Dovea Dal Patrio Lido Le Parve Innanzi All'improvviso E Disse Sorgi O Teti Il Grand Padre A Setti Chiama Vadasi E S'adempia Il Suo Volere Ciò Detto Si Coprì L'Augusta Diva Ad Un Troveil Di Che Null'altro Il Nero Color Lugubre Guaglia E In Via Si Mise Iva Innanzi La Presta Iri E Sonora Intorno All'or Sapria L'onda Marina Sul Lido Emerse Al Ciel Volaro E Giove Trovar Seduto Tra Gli Accorti Eterni Qui I Teti Accanto Al Sommidio Sassise Cesso A lei Da Minerva Il Proprio Seggio Onare Onappo In Mangiuno Le Pose Condolci Accenti Di Conforto Ed Il Avotollo E Il Rese Graziosa Allora Il Gran Padre Dicea Queste Parole Teti Malgrado Il Tuo Dolor Che Io Tutto Ben Conosco E So Quanto Il Corta Grava Tu Salisti All'Olimpo E Io Per Achille Voleani Più Che Largicida Il Corpo N'involasse Di Furto Io Non V'assento E Per L'onor D'Achille E Per Rispetto E Per L'amor Chiotaggio E Averti Voglio Eternamente Frettolosa Dunque Scendi Odiva Sul Campo E Al Figlio Porta I Miei Precetti Diggli Che Adirati Son Con Esso Gli Dei Che Io Stesso Il Sono Sovratutti Da Chessi Furibondo Agli Strazi E Rattien Lettoria Salma E Per Riscatto Non La Rende Ancora Ma Renderalla Se Il Mio Cenno E Teme Apriamo Intanto Io Spedirò Digiuno La Messaggera Onde Gli Immantinente Ito Alle Navi Degli Acheico I Doni Plachi Il Pelide E Il Figlio Suore Dima Obediente A Quel Parlar La Suoi Diletti Amici Apprestavan La Mensa Ucciso Un Grande Lanuso Ariete Entrò Sassise Dolce Al Suo Fianco La Divina Madre Accarezzollo Con La Destra E Disse E Fino A Quando Figlio Impianti E Lutti Ti Struggerai Immemore Del Cibo E Deserto Nel Letto E Pur Di Cara Donna L'amplesso Il Cor Consola Il Tempo Che A Me Vivrai Le Breve E Violenta Già Ti Incalza La Barca Or Via Ascolta Chi Io Di Giove A Te Vengo Ammasciatrice I Numi Ed Esso Primamente Sono Te Coirati Perché Nel Tuo Furore Ostinato Ritieni Appole Navi Detto Re Il Corpo E Al Genitor Non Rendi Rendilo E Il Prezzo Del Riscatto Accetta E Ben Rispose Sospirando Achille Venga Chi Lo Redime E Via Sel Porti Settal Di Giove L'Assoluto Impero Mentre In Questo Parlar Stassi Col Figlio La Genitrice Dea Dentro La Tenda Giove Alla Sacra Troia Iri Spedia Sutta Fretta Veloce Iri E Dal Cielo Vole Inilio Ed Apriamo Comanda Che Alle Navi Si Tragga E Seco Apporti Al Riscatto Del Figlio E L'Ettidoni Onde Si Plachi Del Pelide Il Core Ma Solo E I Vada Nè Verun Lo Scorti Dei Teocri Accetto Un Attempato Araldo Che Dun Plaustro Mular Segga Al Governo Su Cui La Salma Del Pelide Uccisa Alla Città De Trasportare Nè Tema Di Morto Il Cor Gli Turbio D' Altro Danno Gli Dare Un Largicida Condottiero Penigno Farassi A Chi Lo Prega Ratta Come Del Turbine Le Penne Partì La Diva Messaggera E Apriamo Giunta Il Trovò Tra Pianti E Grida I Figli D' Intorno Al Padre Doloroso Accolti Non Davan Di Lagrime Le Vesti Stavasi In Mezzo Il Venerando Veglio Tutto Chiuso Nel Manto Ed Insozzato Il Capo E Il Collo Dell' Ricordava Il Fratel Quale Il Marito Che Valorosi E Molti Eran Caduti Sotto Le Lance Degli Achei Comparve D'improvvisa Davanti Al Reccanuto La Ministra Di Giove E A Lui Che Tutto Al Vederla Tremò Dicea Sommesso Priamo Facore Nel Timor Ti Renda Non Si Animali Non Venghi Io Ma Tutta Del Tuo Meglio Bramosa A Te Mi Manda L'Olimpio Giove Che Lontano Ancora Su Te Veglia Pietoso E Ti Comanda Di Redimere Il Figlio E Recar Molti Doni Ad Achille Per Placarlo A Lui Vanni Adunque Ma Solo E Che Nessuno T'accompagni Dei Troi Salvo Naraldo De T'aprovetta Reggitor Del Plaustro Che Il Corpo Trasportar Del Figlio Ucciso Ti De Qua E Non Estolto Né Villanne Iniquo E Benigno Farassi A Chi Lo Prega Disse E Sparve Riscosso Il Redolente Senza Punto Indugiarsi Ai Figli Impone Da Prestargli Il Molar Plaustro Veloce E Di Legar Su Quello Una Grand' Arca Indi Salito Ad Un' Eccelsa Stanza Odorosa Di Cedro Dove Gli In Serbo Tenia Di Molti Preziosi Arredi Chiamò Dentro La Moglie Ecuba E Disse Infelice Ma Ascolta La Celeste Messaggera Recommi Oror Di Giove Un Comando Egli Vuol Che Degli Achei Min Cammini Alle Navi E Al Pelide Il Prezzo Ioporti Del Diletto Figlio Che Ne Senti A Quel Campo A Quelle Tende Certo Mi Spinge Fortemente Il Core Ululò La Consorte Un Giorno Glorioso Tifea Solo Alle Navi Nimiche Avviarti Esporti Solo Alla Presenza Di Colui Che Tanti Figli Tu Uccise O Cuor Di Ferro E Quale Se Ti Scopre Se Cade In Suo Potere Qual Mai Pietà De Un Riverenza Speri Da Quell'alma Crudele E Senza Fede Piangiamlo Qui Soli Era Destino Dalle Parche Filato All' Infelice Divorarlo Allora Del Mio Figlio Saria Sconta L'offesa Che Ida Codardo Non Morì Ma In Campo Per La Patria Pugnando E Fermo Il Piede Senza Smarrirsi O Declinar La Fronte Cessa Il Vecchio Riprese Il Mio Partire È Risoluto Non Mi Fa Ritegno Non Volermi Tu Stessa Essere Funesta Auguratrice Il Distornarmi È Vano Se Mi Spiceo Indovino Sacerdote Lo Terremmo Menzogna E Spreggeremmo Ma Vidi Io Stesso Io Stesso Udi La Diva Dunque Si Vada Ed Obediam Se Il Fatto Vuol Che Fra I Greci Opera Io Pure Il Voglio Morrò Trafitto Ma Stringendo Il Figlio E Tutto Il Dolce Esaurirò Del Pianto Apriccio Ho Detto I Bei Forzieri E Fuora Dodici E Dieci Insieme Aure E Talenti Due Forbiti Tripodi Quattro Lebeti E Finalmente Un Nappo Bellissimo Dai Traci Avuto In Dono Quando Andò Vior Tor Raro Presente E Non Di Men Di Questo Pure Il Veglio Si Feprivo Cotanto Al Cor Gli Premi Il Riscatto Del Figlio Uscito E Quindi Tutto Di Scaccia Dei Troiani Il Vulgo Ai Portici Raccolto E Acerbo Grida Via Perversi Di Qua Forse Vi Manca Domestico Dolor Che Qui Venite Ad Aggravarmi Il Mio Forse N'è Poco L'alto Affanno In Che Giove Mi Sommersi Il Più Forte Toglendomi Dei Figli A Voi Medes Mivel Saprete In Breve Voi Che Senza Difesa Or Che Gli È Morto Sotto Le Spade Degli Sommessa Si Dileguava Il Requieto Poscia I Suoi Figli Bravando Li Rampogna Eleno E Pari E Antifono E Pammone L'illustre Agatone Il Prode In Guerra Buon Polite De Ifobo Ed Agavo Di Divina Sembianza Giovinetto Ed Ipotò Si Volge A Questi Nove Con Acerbi Rabbuffi Il Doloroso E Studiatevi Grida A Che Vi State Nequitosi Infingardi Affoste Tutti Spenti Invece De Torre A Me Infelice Re Dell'Eccelsa Troia Io Generai Fortissimi Figliuoli E Nullo In Vita Ne Rimase Caduto E Il Dei Forme Mio Mestore Caduto E Il Bellicoso Troilo Di Cocchi Agitatore Ed Ora Ettore Cabbe Quelle Torche Un Dio Tra I Mortali Parea No D'un Mortale Figlio E Non Parve Ma D'un Dio La Guerra Mi Tolse I Buoni E Mi Lasciò Cotesti Vituperi Se Voi Prodi Soltanto Alle Danze Agli Inganni Alle Rapine Su Che Si Tarda Apparecchiate Il Carro Ponetevi Quei Doni E Vi Spedite Onde Senza Più Starmi O Min Cammini Rispettosi Al Poscia Di Nove Cubiti Tratta La Giogal Gombina Al Capo Accomodar Del Liscio Temo Acconciamente Il Giogo E Sovrapposto Alla Caviglia Del Timon L'anello Con Triplicato Giro All'Umbilicola Vinghiar Quinci E Quindi E Fatto Un Nodo Della Gombina Ripiegar La Punta Nella Parte Di Sotto Ciò Finito Giù Ricard Alla Stanza I Destinati Doni Al Riscatto Del Lettore A Testa Immensi Duni E Sul Pulito Plaustro Gli Imposero E Del Plaustro Al Giogo Addussero Senza Ritardo Due Gagliar De Mule De Misi Illustredono Al Retroiano Quindi Allestiti Presentare Al Padre Del Regale Suo Cocchio I Corridori Cui Priamo Stesso Governar Solea Nei Nitidi Presepi Ed Or Gli Accoppia I Medesmo Messi Allor La Dolente Acuba Incontro Al Re Marito Nella Mantenendo Di Soave Licore Un Aureo Nappo Onda Inumili Basse Anzi Il Partire Stetta Avanti Ai Corsieri E Ti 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 Disse Liba Giove E Lo Prega Che Ti Voglia Dai Nemici Tornar Salvo Al Tuo Tetto Poiché Malgrado Il Mio Dissenso Hai Ferma La Tua Partenza Portù La Supplicante Voce Innalza L'Ideo Giovene Mboso Che D'alto Guarda La Cittade E Chiedi Che Messagger Ti Mandi Alla Diritta Quel Fortissimo Suo Veloce Augello Sovra Tutti A Lui Caro Onde Talvista Il Tuo Viaggio Affidi Al Campo Acheo Se Il Dio Ricosa Di Inviarti Questo Suo Propizio Messaggio Io Ti Scongiuro Di Non Palme Ed Implorar Mercede Disse E All'Ancella Dispensiera Impose Di Versargli Una Pura Onda Alle Mani E L'Ancella Appressossi E Con La Manca Sostenendo Il Bacin Versò Con L'altra Da Tersa Idri All'umor Lavato E Prese L'offerta Coppa E Ritto Impien Nel Mezzo Dell' Atrio In Atto Supplicante Alzati Gli Occhi Al Cielo E Pietà Di Me Gli Ispira Mandami A Dritte Il Tuo Veloce Caro Re Dei Volanti E Ch'io Lo Vegga E Certo Per Lui Del Tuo Favore Alle Nemiche Tenne I Passi Volgerò Sicuro Esaudì Giove Il Prego E Il Più Perfetto Degli Auguri Mandò L'Aquila Fosca Cacciatrice Che Detta E Ancor La Bruna Larghe Quanto La Corre Nel Vederla Il Veglio Montò Il Bel Cocchio Frettoloso E Fuora Dei Risonanti Portici Lo Spinse Trenti Il Plaustro Precede Anle Mule Dal Saggio Ideo Guidate E Lo Seguieno Della Biga I Corsier Che Il Reccanuto Per L'ampie Strade Con La Sferza Fretta L'accompagnano Piangendo I Suoi Più Cari Come Se A Morte Egisse Al I Figli Vide Giove Dall'alto I Due Soletti Pellegrini Incontrarsi Alla Pianura Pietà Gli Venne Dell'Antico Sire E A Mercurio Parlò Diletto Figlio Tu Che Guida I Mortali Esserti Piaci E Pietoso Gli Ascolti Va Veloce E Dalle Navi A Che Priamo Conduci Occulto In Guisa Che Nessuno Il Vegga Dei Vigilanti Argivi E Se Pianura Curio Dobbedir Tosto S'accinge I Precetti Del Padre E Prima I Piedi Beita L'aria Adatta Ali Sono Queste D'incorrutti Bilauro Ondè Volando L'immensa Terra E Il Marratto Trascorre Con L'ospiro Dei Venti Indi La Verga Che Dona E Toglie A Suo Talento Il Sonno Nella Destra Si Reca E Scioglie Il Volo In Un Batter Di Ciglio All'Ellesponto Giunge E Al Campo Trojan Qui Prende Il Volto Di Regal Giovinetto A Cui Fioria Del Primo Pelo La Venusta Guancia E Così Fatto Il Nume S'Incammina Già Priamo Con Idea Odilo La Tomba Avea Trascorsa E Qui Sostato Alquanto Alla Chiara Corrente Abbeverava I Lenule E Destriar L'ombra Notturna Tutta Prudenza Veggo Un Nemico E Siam Perduti O Ratto Diam Ci In Fuga O Abbracciamo Le Sue Ginocchia Implorando Pietà Smarrissi Il Veglio Il Terror Gli Arriciò Sulle Canute Tempie Le Chiome Il Brivido Gli Corse Per Le Tremule Membra E Stupidito S'arrestò Ma Se Qualcun Di Loro Per L'ombra Oscura Portator Ti Coglie Di Quei Tesori Che Farai Garzone Tu Non Sei Ne Cotesto Che Ti Segue Onde Farpetto A Chi Tassalti Infesto Ma Di Me Non Temer Che Io Qui Mi Sono In Tuo Danno Non Già Ma In Tua Difesa Però Che Come Padre A me Sei Caro E Priamo A Lui La Va Come Tu Dici Mio Dolce Figlio Ma Propizia Ancora Ti Insume La Sua Mano Un Qualche Dio Che Tal Mi Manda Della Via Compagno Ben Augurato Come Te Di Corpo Bello E Di Volto E Di Mirando Senno E Di Beati Genitor Germoglio Gli Avverti Guarda Un Dio Siccome Avvisi Ripiglia Il Nullo Achivo Di Valor Cedea O Chi Sei Tu Riprese Intenerito L'esimio Rege Chi Sei Tu Che Parli Del Mio Morto Figliuol Così Cortese E Chi Sono Dunque I Tuoi Parenti O Caro Allor Mercurio Tu Mi Tenti O Veglio Col Tuo Dimando Orben Nella Battaglia Onoratrice Dei Guerrieri Ovidi Con Quest'occhi Più Volte Il Tivo E Torre Massimamente Il Dic Degli Achei Strage Gli Fece Col Fulmine O Ferro Cacciandoli Alle Navi Ad Ammirarlo Noi Fermi Ci Stavamo Che Irato Achille Col Somma Tride A Noi Non Consentì All'entrar Dentro Alla Mischia Io Suo Soldato Qua Ne Venni Con Esso In Una Stessa Nave Di Schiatta Mirmidone Io Sono Politore Ma Padre A Lui Sono Molte Ricchezze E Molta Età Pari Alla Tua E Settimo Dei Figli Fui Sortito A Questa Guerra Esplorator Del Campo Or Qui Ne Venni Però Che Dimani Di Buon Tempo Gli Achivi Alla Città De Daran L'assalto Di Riposo E Sono Tutti Sdegnosi E Contenerne Il Fiero Desio Di Pugna Più Non Pono I Duci Udito Questo Replicò Dei Teucri L'Augusto Sire Se D'avver Soldato Del Pelide Tu Sei Tutto De Fammi Palese Il Vero Il Mio Figli Ol Giacegli Per Anquintero Nelle Tende Ho Fatto Misero In Brani Lo Gittò Pastura Dei Suoi Mastini L'Uccisor No Pronto L'Argicida Rispose E Giace Intatto Tuttavia Dalle Belve Appola Nave Capitana D'Achille Entro La Tenda Senza Segno D'onor La Dodicesima Luce Rifulse Sul Giacente E Ancora Il Suo Corpo Incorrotto Ed Il Vorace Morso Dei Vermi Che Gli Estinti In Guerra Tutti Consuma Il Figlio Tuo Rispetta Vero Gli Aben Che Dell'amico Intorno Alla Tomba Col Sorgere Dell'alba Spietatamente Achille Lo Strascina Ne Perciò Giunge A Deturparla E Quando Tu Medesmo Il Vedessi Maraviglia Ti Prenderebbe Nel Trovarlo Tutto Mondo Dal Tabo E Fresco E Ruggiadoso In Ogni Parte Integro E Le Ferite Che Molte Ne Ebbe Tutte Chiuse Tanto Gli Di Beati A Cui Diletto Egli Era Dell'estinto Tuo Figlio Ebber Pensiero Gio In Il Vecchio E Replicò Per Certo Torna In Gran Bene Agli Immortali Offrire Ogni Debito Onur E Il Mio Figliuolo Finché Si Visse Degli Dei Gli Altari Dimenticò Quindi Si Alla Tua Morte Ricordarsi Di Lui Ma Tu Ricevi De Ricevi Da Me Questo Bel Nappo Custodiscilo E Fausti I Sommidei Del Pelide Alla Tenda Ma Compagna Buon Vecchio Replicò Con Un Sorriso Largicida Tu Tenti L'inesperta Mia Giovinezza Ma La Tenti In Vano In Sio Achille Non Fia Che Doni O Prenda Temo Il Mio Duce E Più Il Rubar Ne Voglio Che Guaio Me Ne In Colga Io Scorterotti Così Pur Senza Doni E Di Buon Grado E Per Terra E Per Mar Come Ti Piace Anche Dargo Alle Rive Ne Veruno Sotto Le Mani Metterà A Me Duce Così Detto Balzò Sopra La Viga E Alle Mandate Col Flagelle Briglie Nei Cavalli Trasfuse E Nelle Mule Una Gagliardalena Erano Già Presso Delle Navi Alle Torri E Dalla Fossa E Davano Le Scolte Opre Alle Cene Tutte Mercurio Addormentole E Tosto Levate Nelle Sbarre Aprì Le Porte E Di Priamo La Viga E Dei Baidoni L'onusto Carro Vi Introdusse Il Passo Drizzar Quindi Da Chille Al Padiglione Che Splendide Sublime I Mirmidoni Gli Avean Costrutto Di Robusto Abete Irsuto E Spesso Di Campestri Giunchi Il Culmine Sestolle Ampio Di Pali Folto Steccato Lo Circonda E Sola Una Trave La Porta Nassicura Trave Immensa Abetina Che Levarsi A Riporsi Di Tre Chiede Alla Forza Ed Il Pelide Vi Bastava E Solo La Perse Il Nume Ed Intromesso Il Vecchio Coerecati Ad Achille In Clitidoni Scese Ed Un Salto A Terra E Così Disse Opriamo Io Sono Il Sempiterno Iddio Mercurio Il Padre Mi Spedito A Guida E Qui Ti Lascio Che Il Menarti Io Stesso Del Pelide Al Cospetto E Tanto Innanzi Favorire Un Mortale Ad Un Immortale Disconvienzi Tu Entra Ed Abbracciando Le Sue Ginocchia Per La Madre Il Prega E Pel Padre E Pel Figlio Onde Si Plachi Sparve Ciò Ho Detto E Dall'Olimpia Cime Risalì Priamo Scese E Alla Cura Dei Cavalli Lasciato E Delle Mule L'Araldo Savviò Dritto D'Achille Alle Stanze Riposte Avea Di Giove L'eroe Di Letto In Quel Medesmo Punto Dato Fine Alla Cina I Suoi Sergenti In Disparte Sedean Soli Al Guerriero Ministravano In Piedi Automedonte Ed Alcimo Di Marte Almo Rampollo Tolta Non Era Ancor La Mensa E Ancor Sedea Via Achille Il Venerando Veglio Entrò Non Visto Daver Uno E Tosto Fattosi Innanzi Tra Le Man Si Prese Le Ginocchia D'Achille E S'inghiozzando La Tremenda Baciò Destra Omicida Che Di Tanti Suoi Figli Orbo Lo Fece Come Avvienta L'Orse Un Infelice Reo Del Sangue Dalcun Del Patrio Suolo Fugge In Altro Paese E Ad Un Possente S'appresentando E Riguardanti Ingombra D'improvviso Stupor Tale Il Pelide Del Dei Forme Priamo Alla Vista Stupì Stupiro E Si Guardaro In Viso Gli Altri Con Muta Maraviglia E Allora Il Supplice Così Sciolse La Voce Divino Achille Ti Rammenta Il Padre Il Padre Tuo Daria Vecchiezza Oppresso Qual Io Mi Sono Io Questo Punto E Forse Dai Potenti Vicini Assediato Non Ha Chi Lo Soccorra E All'imminente Periglio Il Tolga Non Di Meno Udendo Che Tu Sei Vivo Si Conforta E Spera Ad Ogni Istante Riveder Tornato Da Troia Il Figlio Suo Diletto Ed Io Miserrimo Io Che A Tanti E Valorosi Figli Fui Padre Ai Più Non Sono E Parmi Già Di Tutti Essere Privo Di Cinquanta Lieto Io Vivea Dei Greci Alla Venuta Dieci E Nove Di Questi Era D'un Solo Alvo Prodotti Mi Venian Gli Altri Da Diverse Consorti E I Più Ne Spense L'orrido Marte Mi Restava Ettore L'unico Ettore Che Dei Suoi Fratelli E Di Troia E Di Tutti Era Il Sostegno E Questo Pure Per Le Patrie Mura Combattendo Cadeo Di Anzi Al Tuo Piede Per Lui Supplice Io Vegno Ed Infiniti Doni Ti Reco A Riscattarlo Achille Abbia Inumi Rispetto Abbi Pietade Di Me Ricorda Il Padre Tuo De Pensa Che Io Mi Sono Più Misero Io Che Soffro Di Sventura Che Mai Altro Mortale Non Soffri Supplicante Alla E Preso Il Vecchio Per La Man Scostollo Dolcemente Piangea Questi Il Perdute Torre Ai Pied Dell'Uccisore E Quegli Or Il Padre Or L'Amico E Risonava Di Gemiti La Stanza Al Fin Satollo Di Lagrime Il Pelide E Ritornati Tranquilli I Sensi Si Rizzò Dal Seggio E Con La Destra Sollevò Il Cadente Veglio E Il Bianco Suo Grin Commiserando Ed Il Mento Canuto Indi Dispose Infelice Per Vero Al Te Sventure Il Tuo Cor Tollerò Come Potesti Venire Sola Alle Navi Dal Cospetto Dell'Uccisore Dei Tuoi Forti Figli Hai Tu Di Ferro Il Core Cor Via Ti Siedi E Diamo Tregua Ad Un Dolor Che Più Non Giova Liberi In Umi D'ogni Cura Al Pianto Condannano Il Mortale Stanzi Di Giove Sul Limitar Due Dogli Uno Del Bene L'altro Del Male A Cui D'entrambi E Porga Quegli Mista Col Bene Alla Sventura A Cui Sol Porga Del Funesto Vaso Quei Va Carco D'oltraggi E Lui La Dura Calamitade Sulla Terra In Calza E Ramingo L'omanda E Disprezzato Dagli Uomini E Dai Numi Ebbe Peleo Al Nascimento Suo Molti Da Giove Illustri Doni E Ricco Egli Felice Soprattutto Viventi Il Regno Tenne Dei Mirmidoni E Una Consorte Diva Benché Mortale Ma Lui Pure Il Nume D'un Disastro Gravò Nell'alta Reggia Prole Negogli Del Suo Scettro Erede Negli Concesse Che Di Corta Vita Un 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 Figliuolo Ed Alla Patria Infesto I Tuoi Figli E A Te Stesso E Te Pur An Cudim Un Tempo Vecchio Esser Beato Posseditor Di Quanta Hanno Ricchezza Lesbo Sede Di Macare E La Frigia E Lungo E L'Esponto All'opulenza Di Queste Terre Numerosi Figli La Fama T'Aggiunge A Ma Poiché Inumi In Questa Guerra Ti Cacciar Meschino C'altro Profitto Del Piangere Il Tuo Figlio E Pria Che Invita Richiamarlo Ti Resta Altro Soffrire Te Non Far Chio Mi Segga Almo Guerriero L'Antico Sire Ripigliò L'Addentro Senza Onor Di Sepolcro Il Mio Diletto Ettore Giace Rendilo Al Mio Sguardo Rendilo Prontamente E I Molti Doni Che Ti Rechiamo Accetta E Ne Fruisci E Diati Il Viaco Achille Riprese Io Stessa Ave Statuito Nel Cor Che Al Fin Renduto Ti Fosse Il Figlio Però Che La Divanerei De Mia Madre A Me Di Giove Gli Fecchiaro Il Voler Ne Si Nasconda Il Mio Vedere Al Mio Sentir Che Un Nume Ti Foscorta Alle Navi A Cui Veruno Mortale Non Fora Di Inoltrarsi Ardito Nelle Guardie Inganar Nante Trasgridisca Il Cenno Tremonne Il Vecchio Ed Ubedì Balsassi Fuor Della Tenda All'orco Milione Il Pelide Con esso I Due Scudieri Automedonte Dal Cimo Qui Dopo Il Morto Amico Tra I Compagni E Gli Ebbe In Più Pregio Ed Amor Sciolsero Questi I Corsieri E Le Mule Ed Intromesso L'antico Araldo L'ad Giaro In Seggio Poscia Dal Plaustro E Preziosi Doni Del Riscatto Le Var Ma Due Pomposi Manti Lasciarvi Ed Una Bentessuta Tunica All'uopo Di Mandar Coperto Il Cadavere Emilio Indi Chiamate Le Ancelle Comandò Che Tutto Fosse Lavato E Di Balsami Perfuso Indisparte Dal Padre Onde Il Meschino Veduto Il Figlio In Impeti Non Rumpa Subitamente Di Rati E Di Leggiadra Tunica Avvolto E Poi Di Risplendente Pallio Coperto Il Gran Pelì Dei Stesso Alzatolo Di Peso In Sul Feretro Collo Collo E Composto I Suoi Compagni Sul Liscio Claustro Lo Portar Dal Petto Trasse Allora L'eroe Cupo Un Sospiro E Il Diletto Chiamando Estinto Amico Sclamò Patroclo Non Volerti Meco Adirarse Nell'Orco Udrai Chiorendo Ettore Al Padre In Suo Riscatto E Diemmi Convenevoli Doni E La Migliore Parte A Te Sarà Sacra Anima Cara Rientrò Quindi Nella Tenda E Sopra Il Suo Seggio Col Tergo Alla Parete Sedutosi Di Fronte A Priamo Disse Buon Vecchio Il Tuo Figliuol Siccome Hai Chiesto E In Tuo Potere E Nel Feretro E Giace Potrai Dell'alba All'apparir Vederlo E Via Portarlo Si Rivolga Adesso Alla Mensa Il Pensier Canco L'afflitta Niove Del Cibo Ricordossi Il Giorno Che Dodici Figliuoi Morti Le Furo Sei Del Leggiadro E Sei Del Forte Sesso Tutti Nel Fior Di Giovinezza Ai primi Le Commorte Diana E Dai Secondi Il Settante Apollo Ambo Sdegnati Che Niove Ardisse All'immortalla Tono A Guagliarsi Donor Perché La Dea Sol Di Due Parti Fu Feconda Ed Essa Di Ben Molti Di Più Ma I Molti Furo Dai Due Trafitti Nove Volte Il Sole Stesi Li Vide Nella Strage E Nullo Fu Che Di Poca Terra Li Coprisse Perché Converso Indore Pietre Avea Giove La Gente Al Fin Lord Diero I Numi Nella Decima Luce Sepoltura Stanca La Madre Del Suo Molto Pianto Non Fu Schiva Di Cibo Or Poi Fra I Sassi Del Sipilo Deserti Ove Le Stanze Son Delle Ninfe Che Sul Verde Margo Danzano Da Cleo Cangiate In Rupe Sensibilmente Ancor Piagne E In Ruscelli Sfoga L'affanno Che Gli Dei Lediero E Noi Pure O Divin Vecchio Pensiamo Al Nutrimento Ritornato Poscia Col Figlio A Troia Il Piangerai Di Nuovo Che Molto È Il Pianto Che Ti Resta Ancora Così Detto Levossi Frettoloso E Un' Agnella Sgozzò Di Bianco Pelo La Squoiaro I Compagni E Acconciamente L'apprestar Minuzzandola Con Molta Perizia E Infissa Negli Spiedi E Quindi Ben Rosolata La Levar Dal Foco La Nitido Canestro Automedonte Pose Il Pan Sulla Mensa Ed Il Pelide Spartì Le Carni La Man Porse Ognuno Alle Vivande Apparecchiate E Spento Del Cibarsi Il Desio Priamo Si Pose Maravigliando A Contemplar D'Achille Le Divine Sembianze E Quale Quanto Il Portamento Stopefatto Ipure Sul Dardani Deroe Tene Alle Luci Fisse Il Pelide E Il Venerando Olton Ammirava E Il Parlar Piano Di Senno Come Fursazzi Del Mirarsi Ruppe Priamo Il Tacere Preclaro Ospite Mio Mettimi Ortosto A Riposar Ch'io Possa Gustar Di Dolce Sonno Alcuna Stilla Dal Dì Che Sotto La Tua Man Possente Il Mio Figlio Spirò Mai Non Fur Chiuse Queste Palpebre Mai Altro Non Seppi Da Quel Punto Che Piangere Ululare Voltolarmi Per Gli Atri Nella Polve Mille Ambasce Ingoiando Dopotanto Fiero Digiuno Orecco Che Gustato Ho Qualche Cibo Al Fine Qualche Sorso Questo Udendo Ai Compagni E Allancelle Pronto Il Pelide Comandò Di Porre Nel Padiglione Esterior Due Letti Con Distesi Tappeti E Porporine Belle Coltrici E Vesti Altre Vellose Da Ricoprirsi Obedienti Al Cenno Uscir Le Ancelle Con Le Faci In Mano E Tosto I Letti Apparecchiare Di Lui Sollecito Il Pelide Allor Gli Punse Di Tema Il Cor Dicendo Ottimo Padre Dormi Qua Fuor Potria Dei Prenci Achivi Che Qui Son Per Consulte A Tutte L'ore Recarsi Ammettalun Siccome L'uso E Vederti E Ridirlo Al Somo Duce Gamennone E Farsi Impedimento Al Riscatto De Torre Or Mi Dichiara Verocemente Ai Suoi Funebri Onori Quanti Vuoi Giorni Io Terrò L'armi In Posa Per Altrettanti E Frenerò Le Schiere Se Ne Consenti Priamo Rispose Placide Esequi Al Figlio Mio Per Certo Mi Fai Cosa Ben Grata O Generoso Siamo Rinchiusi Lo Sai Dentro Le Mura Sai Che Nellungi Il Monte Ove La Selva Tagliar Per L'Rogo E Sai Quanto Dei Teucri È Lo Spavento Nove Giorni Al Pianto Consacreremo Nelle Case Al Decimo Arderemo La Pira E I Mandirassi Per La Città Del Funeral Banchetto Gli Dare Tomba Nel Seguente E L'Armi Nell'altro Piglieremo Se Stremo Gli Chiede Buon Vecchio Sia Così Soggiunse Achille Tanto L'Armi Staran Quanto Tu Brami Così Dicendo La Sua Destra Pose Nella Destra Di Quello Onde Sgombrargli Ogni Temenza Priamo L'Araldo Nell'atrio Coricarsi Entro I Recessi Della Tenda Il Pelide E Al Suo Fianco La Bella Non L'Amico Dei Mortali Mercurio Che Venia Por Divisando In Suo Pensier La Guisa Di Trarre Dalle Guardie Inosservato Fuor Del Dorico Vallo Il Retroiano Stette L'adunque Sulla Fronte Disse Re Così Dormi Fra I Nemici E Nulla Ti Calde Il Rischio In Che Ti Trovi Uscito Dagli Artigli D'Achille A Caro Prezzo Redimesti L'amato Istinto Figlio Ma Per Te Che Sei Vivo Agamennone Se Qui Sapratti E Tutto Il Campo A Che O Tre Volte Tanto Chiederanno Ai Figli Che Rimasti Ti Sono E Più Non Disse Estasi Il Vecchio Sbigottito E Sveglia L'araldo A Gioga L'argicida I Stesso I Cavalli E L'emule E Presto Presto Spinti Carri Invisibile Traversa Gli E I Due Canuti Con Gemiti E Lamenti Alla Città D'e Celeravano La Via Grave Del Caro Cadavere Davanti Iva Il Carretto Né D'uomo Orecchio Né Di Donna Ancora Il Fragorni Sentia Lo Diprimiera La Vergine Cassandra E Sulla Rocca Di Pergano Salita Il Suo Diletto Padre L'araldo Riconobbe Celsi Sovra I Carri E La Spoglia Inanimata Che Sul Plaustro Giacea Mise A tal Vista Altigridi E Ululati E Per Le Vie Troi Troiane Gridava Eccone Torre Accorrete Vedetelo Gli E Quello Che Ritornando Dalla Pugna Impia Tutti Un Tempo Di Gioia I Vostri Petti Nè Verun Nè Veruna Quest' Annunzio Nella Città De Si Restò Ma Tutti Rintollerando Duolo L'Augusta Genitrice Al Carro Savventar Furiose E Sulla Mata Pallida Fronte Abbandonar Le Bocche Tutta Dintorno Piangendo La Turba E Le Lagrime I Gemiti Le Grida Sul Deplorato E Torre Avrían L'intero Giorno Consunto Sulle Meste Porte Se Priamo Dal Cocchio All' Inondante Turba Rivolto Non Dicea Sgombrate Al Carro Il Varco Pascervi Ivide Posto Il Cadavere In Regio Cataletto Il Lugubre Sovresso Incominciaro Inno Dei Cantori Dei Lamenti E Al Mesto Canto Pietose Rispondean Le Donne Fra Cui Plorando Andromaca E Strignando Detto Del Capo Fra Le Bianche Braccia Fe Primiera Sonar Queste Querele Ecco Ti Spento Mio Consorte Spento Sul Fior Degli Anni E Vedova Me Lasci Nella Tuareggia Ed Orfanello Il Figlio Di Sventurato Amor Misero Frutto Bambino Ancora E Senza Pur La Speme Che Pubertà Della Sua Guancia Infiori Però Che Dalla Cima Ilio Sobverso Ruinerà Tra Pocor Che Tu Giaci Tu Che Ne Eri Il Custode E Gli Servavi Dolci Pargoletti E Le Pudiche Spose Che Tosto Ai Legna Achein Andranno Strascinate In Catene Ed Io Con Esse E Tu Povero Figlio O Ne Verrai Me Con Servaggio Di Crudel Signore Che Adopre Indegne Danneratti O Forse Qualche Barbaro Acheo Dall'Alta Torre Ti Scaglierà Sdegnoso Vendicando Il Padre O Il Figlio Di Fratel Dall'asta Dettor Prostrati Che Per Certo Molti Di Costoro Per Lui Mordon La Terra Terribile Nemici Era Il Tuo Padre Nelle Battaglie E Quindi Il Duol Che Trage Da Tutti Gli Occhi Cittadini Il Pianto Ineffabile Angoscia Ettore Mio Tu Partoristi Ai Genitor Ma Nulla Si Pareggia Al Dolor Dell' Infelice Tua Consorte Spirasti E La Mancante Mano Dal Letto E Non Mi Porgesti Non Mi Lasciasti Alcun Tuo Savio Avviso Cor Giorno E Notte Nel Fedel Pensiero Dolce Mi Fora Richiamar Piangendo Accompagnar Coi Gemiti Le Donne D'Andromaca E Lamenti E Li Seguive Il Compianto De Cuba In Questa Voce O De Miei Figli E Torre Il Più Diletto Fosti Caro Trafitto E Tante Volte Intorno Strascinato Alla Tomba Dell'Amico Che Gli Prostrasti Né Per Questo Invita Lo Ritornò Tu Fresco E Ruggiadoso Or Mi Giaci Davanti E Fior Somigli Dai Dolci Strali Della Luce Ucciso A Questo Pianto Rinnovò Si Il Lutto Ed Elena Fetterza Il Suo Lamento O A Me Il Più Caro Dei Cognati Torre Poiché Il Fatto Mi Trassi A Queste Rive Di Paride Consorte O Morta Io Fossi Pria Che Venirvi Venti Volte Il Sole Il Suo Giro Compida Che Lasciato Ho Il Patrio Nido E Una Maligna O Dura Sola Parola Sul Tuo Labbro Io Mai Non Intesi E Se Talvolta O Suora O Fratello O Cognata O La Medesma Veneranda Tua Madre Che Benigno Me Fu Priamo Ognor Mi Rampognava Tu Mansueto Con Dolce Ripiglio Gli Ammonendo Placavi Ogni Corruccio Quindi Io Te Piango E In Un La Mia Sventura Che In Tutta Troia Io Non Ho Più Chi Mamio Compatisca Tutti Abominosa Così Sclamava Lagrimando E Secco Il Popolo Gemia Si Volse Al Fine Priamo Andati Mordi Insidie Mi Promise Achille Nel Congedarmi Di Non Farne Offesa Anziché Spunti Il Dodicesmo Sole Disse E Mugli E Giovenchi In Un Momento Sotto Il Giogo Fur Pronti E Dalle Porte Proroppero Brobe Nove Interi Giorni Il Trasporto Delle Tronche Selve Come Rifulse Sulla Terra Il Raggio Della Decima Aurora Lagrimando Dal Feretro Levar Del Valoroso Ettore Il Corpo E Postolo Sul Rogo Il Foco Vide Star E Apparita La Rosea Figlia Del Mattin S'accolse Il Popolo Dintorno All' Altapira E Pria Con Onde Di Purpure Ovino Tutte Stinser Le Brace Indi Per Tutto Queto Il Foco I Fratelli E Fidi Amici Pieni Il Volto Di Pianto E Sospirosi Raccolsero Le Bianche Ossa E Composte In Un Urna D'oro Le Coprir D'un Molle Cremisino Ciò Fatto In Cava Buca Le Posero E Dispesse Grandi Pietre Un Lastrico Vifero E Prestamente Il Tumulo Elevare Le Scolte Intanto Vigilavan Dintorno Onde Uno Stile Non Irrompesse Repentino Assalto Pria Che Fosse Al Suo Fin L'Opra Pietosa Innalzato Il Sepolcro Di Partirsi Tutti In Grande Frequenza E Nella Vasta Di Priam Adonati E Celsa Reggia Funebre Celebrar L'Auto Convito Questi Furo Gli Estremi Onor Renduti Al Domator Di Cavalli E Torre